Василий Яковлев «Уот иитиитэ» роман Бастакыта «Ой, какая красота! Үнүргэттэн маннык кэлиэх баар эбит дии» кыыс имигэстик эргийбэхтээн ылаттаата, атаҕын тумсугар туран уол оҥкумалыттан сип-синньигэс тарбахтарынан сэрэнэн тутуста. Бу тааска олорон кээһиэххэ, уол тутан испит хаһыаттарын хос-хос тэлгии уурталаата, саҥа астыбыт ардахтан хагдарыйбыт от мас сымнаан, харааран, тыа иһэ налыйбыкка ордук ырылхай буола сырдаабыкка дылы. Кырдьык, мантан тутуу барыта ытыска уурбут курдук көстөр. Кинилэр кыра тааска бэйэ-бэйэлэригэр сыстыһа, саҥата суох олордулар. Бу кинилэр олорор сирдэрэ хайа чабырҕайа. Анныларыгар хоту дойду биир сүҥкэн уордаах өрүһэ хотун Өрүс кимиэллээхтик устан дьалкыһыйар, иннилэригэр оол ГЭС тутулла турар. Биир кэм таас өрөһөтө, таас дьапталҕата ыдьырыйар. Кэннилэригэр хайа кэтэҕэр өрүскэ иҥнэри анньыллан киирбит нэлэмэн аппаҕа тутааччылар бөһүөлэктэрэ, эдэр тутааччылар балааккалар онно аппа уҥуоргу өттүгэр бөһүөлэк кытыытыгар бааллар. Уһуннук олорбуттарын кэннэ кыыс бастакынан саҥа таһаарбыта. Төһөтүн да иһин сүрдээх урусхаллааһына. Букатын тугу да өйдөөбөппүн. Хаһыакка син чуолкай курдуга, Манна куолаһа хайдах эрэ сиппит киһилии боччумнаах баайытык иһиллибитэ. Кыыс ити тугу этэрин баҕар быһаарыа диэн кэтэһэ түһэн баран уол ыйыппыта: «Ити тугу этэҕиний?» «Ээ, бу дойду күөрэлэммитин этэбин. Урут эһэбинээн манан элбэхтик сылдьар этибит. Ой, үчүгэй да этэ манан айылҕата. Хайа, эн бу дойдугун дуо?» Уол соһуйан эргиллэ түспэт. «Тыый, бу дойдубун ээ. Туох баарый онно киһи соһуйуоҕа. Һы, Хайдах соһуйуом суоҕай? Тоҕо дьиктитэй доҕоор, олох төрөөбүт-үөскээбит сиргэр кэлэн гээс тутуһар диэн, дьэ дьоллоох кыыс эбиккин. Оо, дьэ этимэ даҕаны, мин даҕаны кэлээри сыралаһан биэрдим, директорым туох иһин көҥүллээбэт, культура үлэһиттэрэ ордук наадалар дьэ бүтэрэн дипломнанан баран тиий ээ дойдугар, ГЭС тутуутугар диир. Мин өссө истээт да иллэрээ сыл кэлээри гыммытым ээ. Ол гынан баран экзамен туттарбыт сырабын хараһайаммын ол абатыттан эрэ хаалбытым. Оттон былырыын пахай олох чугаһаппатахтара, хата быйыл обкомоллар путевка биэрэн абыраатылар. Дьулуһуу бөҕөнөн ыра санаа бөҕөнөн кэлбиккин эбит дии. Тыый ама, быһайын каникулбар кэлэ сылдьыбытым ээ, практикаттан күрүү сыһа сыһабын, оттон кыһынын наар түһээн тахсабын санаам олох арахпат. Көр эрэ бу ГЭС туһунан хаһыаттарга туох тахсыбыта бүүс бүтүннүүтэ баар миэхэ, биири да көтүппэккэ мунньан иһэбин. Итиччэ талаһар эрээригин урусхаллааһын диир эбиккин дии. Тыый диэмнэ, Оонньообут, көрүлээбит, таалалаабыт дойдум буоллаҕа дии, хайдах хараһыйыам суоҕай бу үлүгэрдээх ото-маһа тэпсиллэн күөрэлэнэн сыттаҕын, ынырык. Быһайын көрөн баран аһынан ытыы ыспытым, өссө ытаабытым даҕаны, кистээн, кыыс симиттэн умса туттан сөмүйэтин сүһүөҕүнэн муннун төбөтүн ньуххаммахтаата. Оо, дьаалхаһыыр эбиккин, ГЭС тутууга тутуута урусхаллааһын буолбатах, олоҕу тупсарыы, олоҕу өссө киэргэтии буоллаҕа дии. Билбэккин дуо, төһөлөөх сырдык уоттар умайыахтарай бу саас үйэ тухары сүүһүнэн, тыһыынчанан сыллар усталарыгар ньимийэн иһийэн сыппыт хараҥа, иччитэх бүтэҥи сис тыалар быыстарыгар? Дойдубут бу хотугу чэҥ буолбут муннугар төһөлөөх тэтиминэн промышленность сайдыай, кини баайа-дуола, кыаҕа төһөлөөх түргэнник дибилис гына түһүөй? Һы, оттон бу биһиги айылҕабыт сыыһа диэхтээн. Муораҕа хааппыла буоллаҕа. 200 биэрэстэтин от-мас алдьанар улахан дуу, хата дойду сайдыытыгар тэптиргэ төһүү буолар баараҕай ГЭС тутуллуута дуу? Өйдөөбөт үһүбүн дуу, мин ону, уол күүрүүлээх тылларын кыыс сэҥээрбэтэ. Өйдөөтөрбүн даҕаны сүрэҕим ыалдьар буоллаҕа дии. Хайа эмэ муннуга. Өйдөөн даҕаны бу кэлэн олордоҕум. Арай мин эһэм баар өйдөөбөт. Киһи туох да диирин ылыныан баҕарбат. Көҥүл биэрэллэрэ буоллар, бу тутууну бу дойдуттан хайаатар да көһөртөрүө этэ. Чыпчылыы да түгэнэ саарыы барбакка. Эһэҥ кимий? Сахаар оҕонньор. Били кыыс хайа олорор оҕонньор дуо? Билэбин, билэбин. Өссө быһайын илин, бэл... илин бэлэхтээн турар миэхэ. Ээ, билэр киһим сиэн эбиккин дии. Туох дьоннооххун уонна? Ийэм аҕам суохтар. Өйдүөхпүттэн эһэбин эрэ билэбин. Кини ииппитэ миигин. Атын аймах хаан эмиэ суох. Сааспыт тухары иккиэйэхпит эһэбинээн. Эһэм наһаа булчут. Кыһын аайы дьэ эҥин булт диэн бэйэлээҕэр кыдыйар ээ. Бу Туһаайыынан уҥуор үүтээннээх этэ. Бу тракторынан күрдьэн кээстэр үһү. Былырыын инньэ диэбитэ. Чааркаан эҥин бөҕөтө буорга киирбит. Бу манан оол өрүһэ таастар көстөр сирдэринэн харгы баара. Ынырык улахан харгы. Оргуй олорор прямо. Ааттыын да оннук оргуй харгыта диэн. Эһэм үүтээнин сөхсүйэ таарыйа сайын аайы миигин манна илдьэ кэлэр буолара. Оо, таптыыр да этим ол харгы дьиримин одуулуурбун. Кини куугунугар бигэнэрбин. Санаабар бу сис хайалар бары ханна эрэ биллибэт куйаарга устар курдук буолаллара уонна бары ис-истэриттэн эҥсэр, биир күрүс ньирилэс ырыалаахха дылылара. Ол аны суох. Суох аны оҕо сааһым. барыта бүттэҕэ. Кыыс ах барбыта, тула чуумпу буолта, арай ыраах хайа анныгар ГЭС тутуллар сирин диэки, кэннилэригэр бөһүөлэк диэки уонна эмиэ ханна эрэ эргиччи массыыналар мотуордара ньирилиирэ. Хайа кэпсээ эрэ, кыыс өйдөнөн кэлбиттии сэргэхсийэ түспүтэ. Көрдөрүөх, кэпсиэх буолтуҥ дии. ГЭС туһунан. Мин хаста даҕаны аллараа киирэ сырыттым даҕаны тугу даҕаны өйдөөбөппүн. Мин көрдөхпүнэ барыта таас дьаптата. Дьэ көр, тоойуом, уол кыыһы тоҥолоҕуттан өрө таппытынан туран кэлбитэ. Эн этэр оргуйуҥ харгыта кырдьык оол онно быһыт оҥоһулла турар сиригэр баар. Быһытыҥ ол өрүс икки биэрэгиттэн тумустуу үтэн киирбит, налыччы кутулла сытар таастар. Көрөҕүн да оол? Көрөбүн-көрөбүн, кыыс өндөйөн ыла-ыла көрө сатыыр. Оргуй харгыга Оргуй харгыта баар сиринэн өрүс түгэҕэ олох ньыгыл таас үһү, геологтар этэллэринэн, оттон өрүс икки өттүнээҕи хайалар эмиэ сымара таастар. Онон ГЭС тутуллуон саамай табыгастаах сирэ бу үһү. Элбэх сири үөрэтэн баран талан ылбыттар. Аны көр оол өрүс хаҥас биэрэгэр мантан көрдөххө синньигэс баҕайы хаспах хаһылла сытар дии. Ити строительнай траншея диэн аатырар. Хоту сүнньүн бүөлээн кэбистэхтэринэ өрүс уута быстах кэмҥэ итинэн ааһыа үһү. Оттон оол уҥа биэрэккэ Хайа сирэйэ кэрдиис-кэрдиис хаһыллыбыт дьиэ, ол суоллар. Массыыналар онон тааһы, буору таһаллар. Аны ол хайа быардыы соҕус эмиэ траншея курдук хаспах көстөр. Ол канал онно. Кэлин хотун уута итинэн ааһар буолуоҕа. Строительнай траншеяны бүөлээн кэбиһиэхтэрэ. Ити канал аттыгар билигин машиннай зал оннун хаһа сылдьаллар. Мантан ол кыайан көстүбэт. Онно дьэ туогу үөскэтэр агрегаттар туруохтаахтар, букатын аллараа өрүс түгэҕэр, оччоҕо быһыттан үтүллүбүт уу ол канал таһыттан хайа быарыттан түөрт да метр сири таҥнары куугунаан түһэн турбиналары эргитэн кулахачытыахтаах. Тайҕа иһэ электроуотунан сандаарар гына түстэҕэ ол. Баһаалыста, Сахаар оҕонньор сырдык уокка сынньан, туһахтаргын хапкааннаргын бэрий, кырынааскын, тииҥҥин сүл, электроһоххо итин, электроһоххо сиэнэҥ астаабыт алаадьытын сиэ. Үчүгэй буолбат да? Ой, мин эһэм аһа хаһан да киһиэхэ астатааччыта суох, бэйэтэ астыырын сөбүлүүр кыыс соһуйан саҥаллайа түспүтэ. Дьэ, фантазиялаах киһигин дии. Па, ол биһиги фантазиябыт диэн бэлэми эрэ кэпсиир буоллахпыт дии. Фантазия дьэ маны оҥорорго аан бастакынан өй киирбит дьонугар. Ону итэҕэйэн бу суола-ииһэ суох киһитэ, сүөһүтэ суох иччитэх хайалар быыстарыгар аан бастакынан сүгэ олуга таһаарбыт дьоҥҥо. Тыый, дьэ кырдьык, сүрдээх даҕаны, киһи өйүн күүһэ диэн. Бу мин төрөөбүт-үөскээбит сирим маннык буолуо диэн ама ким санаан көрбүтэ баарай? Дьэ ити эн биһиги таах этэн кэбистибит дии, онно быһыт, манна канал, манна агрегат диэн. Итинтиҥ ити эттэххэ дөбөҥ, оттон оҥоһуутугар киирдэххэ хас биирдиилэригэр өй, ааҕан көрүү, мындырдаан саҥаны тобулуу наада. Дьэ холобур, быстахтык ыллахха быһыт да кутуута буоллун, хантан эрэ тааһы хостоон аҕалан кутуохха наада, Оттон каналтан строительнай траншеяттан машиннай зал оннуттан тааһы хаһаҕын, онтукаҕын ханна гынаҕын? Таах илдьэн сүөкээн кэбиспэккин быһыкка илдьэн кутуутаҕын. Ити курдук барыта табан расчеттаныан наада. Эбэтэр быһыт-быһыт диибит таас быһыт. Итинтигэн эмиэ эттэххэ дөбөҥ. Тааһы аҕалан сүөкээ да онон бүппэт. Ол тааскын дьэ, холобур, уу быыһылыа суоҕа дуу? Аны бу сирбит анныгар, хайаларбыт өрүспүт анныгар ирбэт тоҥ сытар эбээт. Арай быһыт анныгар ол тоҥ сыыйа ирэн бардын, таас хайыта барыыта, сир тымырдары ууну аһаран бардыннар, хойут быһыппыт аннынан өрүспүт түөрэ сүргэйэн тураарай? Итини барытын үөрэтиэххэ, ааҕыахха, суоттуохха наада. Дьэ ол инниттэн холобур быһыт тааһа ууну аһарбатын диэн ол таас иһигэр сиртэн адьас быһыт оройугар тиийэ ууну аһарбат ийэ буору куттан таһаараллар. Суглинок диэн буору. Ол аата экран. Оттон быһыт аннын кэтээн көрөр сыалтан уонна кэлин өрүс түгэҕинээҕи таас хайата баран ууну аһарыах буоллаҕына онно цемент кутан биэрэргэ аналлаах киһи сылдьар холлорооно бетонтан кутуллуохтаах. Потерна диэн ааттыыллар ол холлороону Потерна быһыт аннынан өрүһү быһа туоруохтаах холобур бу уҥа биэрэктэн киирэн баран быһыты аннынан өрүһү түгэҕинэн айаннаан ол хаҥас биэрэккэ биэрэк хайатын сирэйигэр күөрэйэн тахсыахтааххын. Тыый, итини барытын эн хантан билэҕиний? Мин хаһыаттары ааҕарым-ааҕарым да билбитим холоон. Тохтоо бэйи, итиннээҕэр буолуоҕу билэн көрөн иһиэҕиҥ. Манна хас биирдии киһи, хас биирдии тутааччы наар тутуу, гээс эрэ туһунан кэпсэтэр сураһар олоҕо бүтүннүү онно түмүллэн турар. Тохтоо, аны биир, икки, үс нэдиэлэнэн дьоҥҥо бэйэҥ лекция ааҕар киһи буолуоҥ. Бэрт буолуо этэ барыта оннук өйбөр батара буоллар, кыыс ис-иһиттэн баҕатын эттэ. Уол тоҕо эрэ олоруох курдук гынан иһэн эмиэ туран кэллэ. Быйыл кыһыннааҕы сорук тугуй? Строительнай траншеяны бүтэрии. Перемычка диэн быстах быһытынан хотуну бүөлээһин, икки сиринэн быһыт үөһээ уонна аллараа өттүнэн. Оччоҕо хотун уута строительнай траншея устун ааһыаҕа оттон икки перемычка икки ардыгар хаалбыт котловантан ууну хачайдаан кэбиһэн баран өрүс түгэҕин ол-бу хайыта барбыт кумахтаах сыыстаах өттүн ньыгыл тааһыгар тиийэ ыраастыахтаахпыт. Билигин ол быһыт кутуллубут өттүгэр икки биэрэктин утарыта потерна бетонна бетоннанан бүтэн эрэр. Котлован иһигэр аны ол потерна өрүс аннынан ааһар өттүн ситэриэхтээхпит. Икки биэрэги кытары тиксиһиннэрэр гына. Ол үрдүгэр быһыт ууну аһарбат экранынан аатырар суглинок буор кутуллуохтаах уонна быһыт тааһа. Уҥа эҥэргэ канал оҥоһуута салгыы ыытыллыахтаах, турбиналарга ууну киллэрэргэ аналлаах туннель хаһыыта саҕаланыахтаах. Биирдиитин диаметра түөрт аҥаардыы метр. Үс агрегакка оннук үс туннель хаһыллыахтаах, усталара сүүстүү метргэ чугаһыыр. Хайа, эһиэхэ кырдьык лекция ааҕаллар дуу тугуй кыыс эмискэ уолу быһа түспүтэ. Лекция да буолааччы элбэхтик араас мунньахтарга кэпсээччилэр уонна биир саха инженерэ баар техническэй отделга үлэлиир ол кэпсээччи миэнэ табаарыһым. Тыый, сүрдээх киһи эбиккин дии инженер табаарыстанан. Туох сүрэ кэлиэй судургу бэрт баҕайы киһи. Киһини бэйэтэ сыһыарааччы, саха оҕолоро үгүстүк сылдьааччылар кини дьиэтигэр. Саха инженерэ элбэх дуо тутууга? Аҕыйахтар үс-түөрт баара дуу? Оттон көннөрү үлэһит төһө элбэҕий сахалартан? Билбэтим ээ чуолкайын икки сүүсчэкэ баара буолар аа. Тыый, элбэх эбит дии. Ол диэн, 7000 киһиттэн 200 эрэ диэн кыра, тоҕо эрэ путевканан кэмчилииллэр. Хата омук арааһа баар, отучча омук үлэлиир дииллэр. Дьиҥнээх норуоттар доҕордоһууларын уйата буолан турар буойан үөскээбит оргуйун харгыта. Тыый, кырдьык даҕаны, тоҕо дьиктитэ, үс-түөрт сыллааҕыта бу түбэҕэ биһиги эһэбинэн киһи аймахтан иккиэйэх курдук сананарбыт. Билигин буоллаҕына 30 араас омук мустубут. Чэ, лекция манан бүтэр, кимиэхэ ыйытыы баарый, уол дьээбэлээх баайытык ытыһын нэлэҥнэппэхтиир. Ыйытыым суох, кыыс унаарчы тардан баран икки илиитин өрө быраҕан өрүтэ ойуоккалыы-ойуоккалыы эргийбэхтээн ылаттаата. Барыбыт ааппытыттан лекторга баһыыба. Арба даҕаны билсэ иликпит ээ, аатын ким диэний? Нарыйа, кыыс килбиктик таһаарда. Ким-ким диигин? Уол оонньуура кырдьыга биллибэт Нарыйа диибин. Нарыйа, туох чиибэ туох үчүгэй аатай, нарынын баҕаһын, үүт-үкчү бэйэҥ курдук эбит. Нарыйа, тоҕо дьиктитэй. Хатан баҕайыта кыыс күлэн лычыгыратта. Оттон мин көннөрү Сергей диэммин. Нарыйалаах Сергей илии тутустулар, утарыта көрсөн туран саҥата суох күлүстүлэр, онтон хотун өрүһү өҥөйө хотугу дойду сүҥкэн тутуутун көстүүтүгэр солбуһа сылдьан хаартыскаҕа түһэн баран төттөрү бөһүөлэк диэки хаамыстылар. Уонна тугу кэпсиигин Сергейгэ эс туһунан Хаампахтаан иһэн кыыс урут саҥарбыта. Уонна дуу, уонна буолунай буоллаа дии. Ээ, арба даҕаны биир кэпсиэх буолбуттаахпын умнан кэбиспит эбиппин. Сергей бэйэтиттэн бэйэтэ соһуйан көбдьүөрэ түспүтэ. Тутуу наар кыайыылаах-хотуулаах өттүн кини, кини киһи сүрэҕин өрүкүтэрин, ыччат дьону ыраахтан ыҥырар, тардар күүһүн эрэ билимэ. Ыарахан, сатабыла суох быһыылар эмиэ тахсааччылар тутууга. Үнүр Станислав Георгиевич кэпсээбитэ, били саха инженерэ, геологтар бу оргуй харгытын барытын биир ньыгыл сымара таастан турар диэн изыскание түмүгэр бигэргэппиттэрэ сыыһа буолан хаалбыт оруобуна быһыт аннынан өрүс түгэҕэ итиэннэ уҥа биэрэк хайатын таастара үгүс сиринэн баһаам элбэх хайата барыылардаах буолан тахсыбыттар. Онон бырайыакка сүрдээх элбэх уларыйыы, саҥардыллыы киирдэҕинэ табыллар буолбут. Быһыт уонна перемычкалар анныларыттан өрүс түгэҕин хайыта барбыт тааһын 5-6 метр дириҥ гына ыраастаатахха хатанар үһү. Таас, буор бөҕө бырайыакка көрүллүбүтүн тас өттүнэн кутуллар буолбута. Аны били мин кэпсээбит турбиналарга ууну киллэрэр үс туннелим бырайыак быһыытынан облицовката суох ньыгыл таас эркиннээх буолуохтаахтар эбит. Онтулара хайа барыылардаах таас түбэһэн бетонунан облицовкалаатахха эрэ хатаныа үһү. Бетону тааска туттарарыҥ ирбэт тоҥноох сиргэ сыалай ыарахан проблема үһү. Быһата улахан буолтанан туттаран баран ол буолталарын цеменнээн кэбиһиэхтээхтэр эбит. Оччоҕо буоллаҕына раствор киирдин диэн ол тааскын ириэрэргэр тиийэҕин, онтуҥ сатаммат эбит. Хайыта барыы барыта мууһунан ыга туолан турар үһү. Ол ирдэҕинэ уу тааһы суурайар кутталлаах сиҥнии тахсыан сөп эбит. Чэ быһата наһаа элбэх ыарахаттар үөскээн тахсыах курдуктар. Уонна да арааһы эппитэ да сороҕун өйдөөбөккө хаалтым. Оннук нарыйа тутуу диэн. Ыарахаттар, көрдөөһүннэр, утарсыылар. Кыайыы даҕаны сыранан кэлэр, сырыы аайы кэлбэт. Тыый, дьэ мин сарсыҥҥаттан үлэлиибин ээ, первый день жизни. Баҕаран-баҕаран көрдөһөн-көрдөһөн Робабын бүгүн дьэ ыллым, кадр отделыттан дьэ араҕыстым. Оо, хаһан эрэ сарсын буола охсор. Чэ кытаат, ыра санааҕын ыһыктыма, ыарахан тэрээтэҕинэ сынтас гына. Түһүмэ. Оо дьэ, эһэбэр хаһан эрэ тиийэбин. Кэлбитим букатын нэдиэлэ буолара чугаһаан эрэр ол тухары кыайан тиийэ сылдьыбатым. Тыый, төһө эрэ соһуйар. Оҕом Дьокуускайга сырдатар училищеҕа сырыттаа диэбитэ. Оҕото бу тиийэн кэлэр, туох эрэ диир. Бытарыйбыт таас быылынан өрө оргуйа олорор уулуссалардаах туттааччылар бөһүөлэктэн араастаан орулуур, ньирилиир модун массыыналар быыстарынан туораан, ойуччу соҕус аҕыйах балааккалар турар сирдэригэр чугаһаан баран Нарыйа Сергейи тоҥолоҕуттан ылла. Баһыыба Сергей, олус үчүгэйдик сырыттыбыт, гээс туһунан төбөбөр дьэ өйдөбүл киирдэ. Үнүр кыргыттартан хаста да көрдөһөн көртүм да, ээ, ол дьон сэҥээрбэттэр, интэриэстэрэ да арааһа элбэҕэ бэрт быһыылаах. Хайдах, Нарыйа, Оҕолору кытары кыайан уопсай тылы булуо суоххун дуо? Сергей сонньуйан ыйыппыта. Булларбын даҕаны хайда эрэ бары аҥы-аҥы баҕайы курдуктар, Нарыйа судургутук быһаччы хоруйдаабыта. Нарыйа, эн таптыыр уоллааххын дуо? Сергей ыйытыыта соһуччутук тахсыбыта. Тыый, аата эттэххин кэбис сатаммат, мин олох оҕобун ээ, 17-эм эрэ. Билигэттэн таптал дьарыктаннахпытый, табыллыбат буоллаа дии. Дьэ ол таптал диэни хайдах өйдүүргүттэн. Арахсалларыгар илии тутуспуттара икки аҥы балаакка балааккаларыгар барбыттара. Халлаан халлыан баҕарбат быһыылааҕа киэһэрбит күнү көһөҥө былыттар бүрүйэннэр номнуо хара хараҥара быһыытыйбыт этэ. Сергей кэннин хайыспыта Нарыйа сүүрэн тэйэн иһэн балааккатыгар чугаһаабыт этэ, эмиэ кини диэки хайыһа биэрбитэ. Нарыйа, эһэҕэр барарга хата миигин илдьээр. Сөп, сөп, Нарыйа тохтоон сапсыйан ылбыта. Сергей балаакатыгар киирбитэ уолаттар бары кэриэтэ бааллар эбит, сорохтор үлэлэриттэн кэлбиттэр, түүҥҥү сменалар эрдэ буолан бара иликтэр, ким шахматтыыр, хаартылыыр, ким сурук суруйар, тугу эмэни оҥостор, бары тус-туһунан дьарыктаах курдуктар. Табах буруота сүрдэммит, арай куолутунан Борис сытар, кинигэ тутуурдаах, ааҕара аахпата биллибэт, саҥарбат, уопсай кэпсэтиигэ кыттыбат, кини ороно муннукка Балаакка иҥэригэр сыста ол аттыгар Сергей ороно. Борис балаакка иһиттэн арыый да кэпсэтэр киһитэ диэн Сергей эрэ быһыылаах онон буолуо кинигиттэн арахсан саппаҕырбыт соҕус халлаан күөҕэ харахтарын балачча кини диэки туһаайан ылла. Хайа күүлэйдии ыртыҥ дуу саҥа кэлбит оҕолордуун да кэпсэтиилэр онон бүттэ онтон букатын хойут Сергей бастакы суругун ортолоон эрдэҕинэ эмиэ оруо маһа ортотунан биир ыйытыы «Хаһан билиһиннэрэҕин миэхэ биир эмэ саха кыыһын?» Ити кини үгэһэ. Тугу эмэни биирдэ эмэ кэпсэтээри гыннаҕына кинигэни наар кыыс, дьахтар туһунан буолааччы Сергей үөрэнэн хаалан онно суолта биэрээччитэ суох. Сергей аҥар өттүгэр кэккэлэһэ сытааччы Кирилл Федоров диэн сахаттан Сахатын уола дьиэтигэр тоҕо эрэ көстүбэт, кэлин бириэмэҕэ кини кимиэхэ да эппэккэ эрэ сүтэн хаалар үгэстэннэ, ханна сылдьара биллибэт, ээ, оҕолорго диэн кэбиһээччи, ханна эмит сылдьыбыт сурах эмиэ иһиллибэт. Бу балааккаҕа сахалар кинилиин иккиэлэр, наар сахалар олорор балааккалара икки эрэ икки эрэ, биирдэһигэр уолаттар, биирдэһигэр кыргыттар. Кирилл олорго дэҥ курдук сылдьааччы. Кирилл анараа өттүгэр Петька диэн орто уҥуохтаах будьурхай уол сытар. Петькалар иккиэлэр, биирдэһэ улахан, үскэл көстүүлээх, кыһыл хааннаах, ол иһин кинилэри уҥуохтарынан арааран ааттыыллар. Улахан Петька уонна орто Петька диэннэр. Улахан Петька ороно балаакка уҥуоргу эҥээригэр баар. Икки Петька иккиэн сотору-сотору арыгылыыллар, табаарыстыылар. Ол гынан баран сотору буола-буола тылларынан халаастаһан ииссэн-баайсан тахсаллар. Бэйэлэрэ да сүгүн буолбаттар, оҕолору да марайдыыллар. Бүгүн туох буолан имики-дьимики барбыттара буолла? Кинилэр толлор киһилэрэ арай Гриша баар, бэйэтин бэйэтэ аат таҥаран таҥарынан Григорий ааттанарынан. Григорийтан бары да толлоллор, аҕа тутталлар. Балааккаҕа староста ол да иһин буолуо уонна майгытынан көнө, туруору характерынан кытаанах, дьиппиэн барыны бары саамай сөптөөҕүн булан табан быһаарааччы күүһүнэн да күүстээх буолуон сөп. Аны биир Сергей атаһа баар, Витька диэн биир звеноҕа үлэлииллэр, омугунан кимэ биллибэт. Муораҕа сулууспалаабытын кэпсээн тахсааччы, аһаҕас уолунан наар тельняшкатын көрдөрө сылдьааччы. Оҕолор кинини истибэт истибэтигэр Витька матрос диэн ааттыыллар, истэригэр өһүргэнии диэн ааттаабаттар. Кырдьык да өһүргэннэҕинэ көҥүллээх, уустук соҕус киһи, Сергей кинилиин тапсыбаттар. Оҕолор бары иккилии-үстүү буолан тус-туспа биригээдэлэргэ, звеноларга үлэлииллэр, бары кэриэтэ бетонщиктар. Сергей дойдутугар икки суругу суруйан үлэҕэ кэтэр үтүлүгүн абырахтанан баран бүгүн түүн 12 чааска үлэлиэхтээх эрдэ соҕус сытта. Киэһэнэн оҕолор суй-сай гынан тарҕаһытаһалаан бардылар, айдаан-куйдаан ыччаата онон утуйуоҕар сөп этэ да, Бүгүн олох да утуйа илик, тоҕо эрэ уута кэлэн биэрбэтэ. Сергей Нарыйалыын сылдьыбытын санаан таҕыста. Нарын үтүө оҕо быһыылаах эчи аата да үчүгэйин нарынын, сэбэрэтэ бу номоҕонун, сэмэйин быһыыта-таһаата бу хоп-чип курдук туттара-хаптара барыта бу сөп-сөбүгэр буолан иһэрин. Сирэйим синньигэс, кыра муус маҥан өссө туртаҕар диэххэ сөп дуу, мунна нарылаан-нарылаан кыспыт курдук көбүс-көнө кырыылаах, хараҕа кыараҕас соҕус эбит быһыылаах, ону биллэ-биллибэттик кырааскаланан соппута сөрү-сөп гына кэҥээн, тупсан көстөр. Кыламана уһун, сип-синньигэс, хап-хара, хайдах маннык ананан тупсаҕай гына үүммүтэ буолла. Хараҕын иччитин киһи кыайан араарбат, букатын хап-хара харахтаах буспут моонньоон курдук диэн манныгы этэн эрэллэрини. Ол онтон буолуо хараҕын үрүҥэ ханан да эҥкилэ суох туус маҥан буолан сырдаан көс сырдаан көстөр мэктиэтигэр лаахтаахха дылы. Лаппайан лэппиэн кэбиспит ыас хара баттаҕа сүүһүн быһаҕаһын саба түһэ сылдьар. Бэйи хааһа хайдах этэй? Тыый, Сергей хааһын маннык этэ диэн өйдөөн хаалбатах. Тоҕо дьиибэтий? Нарынын, тупсаҕайын уонна эмиэ харатын эрэ өйдүүр. Оттон уоһа, уоһун Сергей үчүгэйдик өйдүүр, бу баарды көрөргө дылы, бары боттоҕор нап-нарын уонна тэп-тэтэркэй. Кыыс уоһа итиччэ итиччэ тэтэркэй буоларын Сергей урут көрө илигэ. Художник кыраасканан тардан кэбиспитэ куура илигин курдук. Оннук сибиэһэй, оннук сырдык. Оттон сэҥийэтэ Сип-синньигэс кып-кыра оонньуур курдук хантан таптаан киһи имэрийэн ылыах айылаах. Сергей ити Нарыйа дьүһүнүн соруйан өйүгэр биир-биир тус-туһунан ылан оҥорон көрө сытар. Оттон холбоотоҕуна Нарыйа сэбэрэтэ сып-сытыы утарыта турар кырааска буолан ырылыс гына түһэр чох хара баттахтан, чох хара харахтан, ордук тэһииккэйэн, ордук сырдаан сытыырхайан көстөр уйаҕыыс-уйаҕас туналы маҥан сирэй уонна сып-сырдык сирэйтэн ордук тэйиттэн тэйиттэн ордук харааран толооннуран көстөр көмөр хара баттах. Бу харах симик сурааһыны тардын тардынан сонньуйан ыларын, үөрэн тырым уотунан чаҕылларын Сергей көрбүтэ. Кини көрбүтэ бу нарын муус маҥан сирэй симиттэн эбэтэр долгуйан бэрт да кыраттан отон уутунан биспит курдук тэтэр гына түһэрин. Көрбүтэ бу оҕолуу томтоҕор уос араас санааттан арыт кимистэн дьиппиэрэн ыларын, ол эрээри үксүгэр аһаҕастык сэгэйэ мичээрдээн кэлээри буолла бэлэм мичээрдээн кэлээри бэлэм сылдьарын кини көрбүтэ. Бэйи бу Сергей туох буолла? Нарыйаны кытары күн эрэ чиэппэрэ буолбакка бүтүн үйэ устата бииргэ сылдьыбыт курдук сананан барда дуу аны хайдах-хайдах баҕайыный Онтон Сергей санаатыгар Нарыйа куолаһын истэргэ дылы буолла. Оо, дьэ, этимэ даҕаны, мин даҕаны кэлээри сыралаһан биэрдим. Адьас оҕолуу саҥаллайыы. Бу аһаҕаһын, судургутун. Ханнык даҕаны үтүөмсүйэ сатааһын сыананы ыаратыы суох киһитэ. Бэл дойдутун ахтан Гээскэ үлэлии кэлээри ымсыырарын түүл оҥостон түһүүрүн кытта кэпсээтэҕэ үһү. Эбэтэр «Уой, мин эһэм аны хаһан да киһиэхэ астааччыта суох» диэбитэ кэбэҕэһин санаабыччатын. Ити аата оччо үлэлээбэт тарака соҕустук иитиллибит киһи буоллаҕа, атын буолар саҥата да суох хаалыа эбит. Ол быыһыгар эмиэ да килбик, симиттэҕэс буолан ылар, үөскээбит дойдутун хараҕыһыйан ытаабытын туһунан алҕас этэн кэбиһэн баран, онтукатыттан кыбыстан умса туттан нуурайан турара бу баарга дылы. Аан бастаан аатын этэн баран, симиттэн имэ кэйэн турарын көрүөҥ этэ. Оттон Илин тутуһан баран утарыта көрсөн туран илии тутуһан баран утарыта көрсөн туран мичээрдэһэллэригэр көстүбүт бу тииһи арааһын, кэчигирээн дэхситин эриэхсит. Төһөтүн да иһин сүрдээх урусхаллааһын дииригэр куолаһа көрүү көрүүтэ эрэ буолбакка, сэҥээргиин уостуун уларыйа охсубут этэ. Сергейгэ дьүһүн кубулуйан ыллаҕа тоҕо түргэнэй диэн соһуйар сэрэхэччийэр санаа охсуллан ааспыта. ГЭС суолтатын туһунан сонуна суох унньуххай монолугу аахпытыгар Өйдөөбөт үһүбүн дуо мин ону диэн баран Сергей унаарыччы көрөн таһаарбыта. Ол көрүүтэ оттомнооҕун, номоҕонун номоҕоннуун эрэ, оттон суох аны оҕо сааһым барыта бүттэҕэ дииригэр куолаһыгар бу кутурҕан кутуллубутун, харахтарын араас санаалары дьиримнии оонньотоллорун, үлэҕэ да ситэ аанньа анана илигиттэн эһэтин көрсө охсубатаҕын буруйунан ааҕынарын сарсыҥҥыттан олоҕор аан бастаан үлэлии тахсарыттан үөрэр, толлор санаа оонньуурун истиэҥ этэ. Ама өйдөөх Сыыһа бөҕө угула-дьэгилэ суох ыраас оҕолуу санаалар буолбаат. Оттон бииргэ олорор саҥа билсэн эрэр кыргыттарын туһунан «Ээ, ол дьон сэҥээрбэттэр, интэриэстэрэ да арааһа элбэҕэ бэрт быһыылаах» эбэтэр «Хайдах эрэ бары аҥаҥын курдуктар» дэтэлээбитин ылан көр, төһөлөөх санаайҕатык иһиллэрий, астыммат буолуу, хомойуу, бэйэ-тэйэ туттунуута, сэмэлээһин, ол эрээри онто барыта таайтарыы курдук сэмэй, килбик. Тиһэҕэр Сергей Нарыйа тиһэх бэлиэ тылларын өйүгэр бэрийэ сатаата. Араас бэйэ-бэйэлэрин утарыта турар санаалары үөскэттилэр киниэхэ ол тыллар. Мин олох оҕобун ээ, 17-эм эрэ, билигинтэ таптал дьарыктаннахпыный табыллыбат буоллаҕа дии. Биир өттүнэн ыллаҕа ханнык да кэтэнэн көрүүтэ суох чэпчэки тыллар, олох ханнык да аһыыны-ньулууну амсайбатах туҥуй оҕо киһи тыллара. Ама хайа ситэн эрэр кыыс ол Нарыйа бэйэтин көрүҥүттэн да көстөр, саҥа кэпсэтэн эрэр кимин да билэ илик киһитигэр көрдө-көрөөт итэҕэйэ охсон бэйэтин оҕотун туһунан өҥнө түһүөй, сааһым бачча ээ диэн өҥө туттуой. Оо, оҕолор бараххаттар аата аламаҕайгыт, боростуойгут сүрүкэтэ. Олох очумааһыгар ол да иһин оҕустаран онно-манна тиийэн түгэнэн эрдэххит эбээт. Иитиллиги, иитиллиигит итиннэ дуу, дууһаҕыт аһаҕаһа итэҕэйимтиэтэ, итэҕэйимтиэҕит итиччэ итиччэтэ дуу. Иккис өттүнэн ыллахха, ити тылларга хайдах эрэ хайыы-үйэ сиппит киһи куолаһа иһиллэргэ дылы. Иһиллэргэ дылы өссө өй салайыытыгар бас бэринии, сүрэх туох дииригэр кыһаллыбат буолуу. Сүрэх туох диирин билбэккэ эрэ, онтон ыйыппакка, сөбүлэспэккэ эрэ наар өй ыйыытынан сылдьыы хайа ордук кутталлаах буолаарай, тууйулла сылдьыбыт сүрэх ыллаан дуу, ытаан дуу турдаҕына хайаны туохха да кыайтарымаарай. Тапталы ити аата Нарыйа хайдах өйдүүрэ буолла, туох да кэрэ-хаҕа суох, ыраастык киһи киһини ытыгылыырын, кэрэҕэ дьулуһуутун, киһи киһиэхэ таттарыытын бэриниитин дуу эбэтэр содур буруй сэмэ эҥэрдээх хараҥа күлүктээх сыһыаны дуу, ол биллибэт. Арай биллэр бэйэ-бэйэҕэ көрдөбүллээх буолуута олус оҕо сылдьан онно-манна улдьаарыма диэн хаарыан санаа. Тиийэр дуо сорох аныгы оҕолорго, аныгы ыччакка итинник күүстээх, бэйэни кэтэнэн көрөр санаа. Маладьыас Нарыйа. Аҥардас итини санаан, Сергей инники бары саарбалааһыннарын киэр элитэллэр. Нарыйа кырдьык да оҕо. Олоҕу билэ илик. Хаһыҥ түһэрин билбэккэ үүммүт нам-намчы сир симэҕэ. Итинник бэйэни илиигэ ылар күүстээх санаа аргыстаннаҕына кини хаһан даҕаны өлөн-охтон биэриэ суоҕа. Уустук санаалары оонньотто Сергей өйүгэр Нарыйа бу киэһэ. Кэрэ, үтүө да кыыс оҕо үөскээн тахсан эрэр эбит барахсаны. Манна кэлэн Сергей тоҕо эрэ эмискэ мааҕыҥҥы Борис эппитин өйдөөн кэллэ. Суох, кини Борис Нарыйаны хаһан да билиһиннэриэ суоҕа. Борис халбархай ис санаатын киһиэхэ мээнэҕэ аспат киһи, Нарыйа киниэхэ тэҥнээх киһи буолбатах. Ол эрээри туохтан-туохтан эрэ Сергей сүрэҕэ турбахтаан ылла. Чээн, оҕото кырата көмүскэлэ суоҕа бэрт эбээт, чооруоска дылы буолаахтаан. Оо, тула араас аһыыны-ньулууну амсайбыт олох араас угаайыларын туоратталаабыт дьоннор элбэхтэрин хайдах эрэ сылдьаахтыыгыт чыычаах оҕолоро барахсаттар. Ити эрээри бу Нарыйа даҕаны бу намчы нарын бэйэтэ тырыбынас харахтыын тыыннаах сэбэрэлиин бу орто дойдуга хайаан даҕаны хайаларын эмэ анала буолан үөскээтэрбин үөскээ анал Дойдуга хайаан даҕаны хайаларын эмэ анала буолан үөскээн төрөөн сырыттаҕа. Оо, дьоллоох буол Нарыйа, киһи эйиэхэ наар үтүөнү кэрэни эрэ баҕарыах кыаһаҕын. Сергей өйүгэр эмискэ Настя киирэн кэлбитэ. Суох, Нарыйа курдук буолбатах сиппит-хоппут кыыс бэйэтин кыаҕын билинэр киһи. Бэйэтэ туспа тупсаҕай, туспа кэрэлэрдээх киһи киһини туспа тардар күүстээх кыыс. Сергей санаатыгар Настя күнүүлүөх курдук буолбута. Сергей бэйэтиттэн бэйэтэ кыбыстыбыта, кырдьык даҕаны Настя туһунан букатын умнан, уһун киэһэни быһа быыс булбакка. Атын кыыс туһунан саныы манньыйа сытар эбит дии. Хайда-хайда аны Нарыйаҕа ылларан бараары гынна дуу, киһини эрэ умсугутуох кыысчаан суох ол эрээри сүрэ бэрт, Сергей даҕаны икки-үс сүрэхтэнэр сэлээрчэх уол буолбатах, сиппит киһи. Нарыйа кыраката оҕото да бэрт, этэргэ дылы сааһын да ситэ илик, көннөрү сөбүлүү көрдөҕө дии, киһи киһини оннук көрөөччү буолбат дуо? Арба Настя Кэнники суругар быыс булан эппиэттии илик эбит, күүттэҕэ. Иккис суруга кэлэрэ чугаһаан эрдэҕэ буолуо. Тэһийбэт, иллэҥ киһиэхэ күүтэр саҕа куһаҕан туох баар үһү. Эмискэ салгын титирэстиэр диэри будильник тыаһаан тоҕо барбыта. Үлэҕэ барар кэллэҕэ түргэнник чэй сылыттан иһэ түһээт тэбиннэххэ табыллар. Үс сыл буолла Полярнай эргимтэ чугаһыгар Саха сирин биир модун хотугу өрүстэриттэн биирдэстэригэр Хотун өрүскэ уу станциятын тутуута саҕаламмыта. Бу станция иччитэх тайҕа оборчо маардар хаар куйаарын ортотунан Полярнай эргимтэ иһинэн бүгүллэн, туорах саха туһата суох сүүрдэн ааһар Хотун өрүс хаҥыл күүһүн дьон туһатыгар ыларга аналлааҕа. Бу өрүс күүһэ Саха сирин бары станцияларын холбообут энергетика биир кэлимсэ систематыгар кыттан, хотугу оройуоннарга хайа промышленноһа сайдыытыгар тирэх, Бүлүү станциятын күүһүгэр эпсэн, алмаас хостооһунун кэҥэтэргэ көмөлтө буолуохтааҕа. Бу уу станциятын тутуу уонтан тахса сыл устата ыытыллыбыт Бүлүүтээҕи ГЭС эпопеятын хатылааһын диир буоллар арааһа киһи алҕаһыа суох этэ. Ыараханнык, бэрт элбэх сүтүгү, эрэйи-буруйу көрсөн тутуллубута Бүлүүгэ гээһэ. Бүлүү гээһэ. Наада тирээбитигэр ону барытын хаттаан эргитэр сорук турбута. Дойду модьуйар буоллаҕына, тутааччылар ыарахантан толлубаттар, ханнык баҕарар ыар, кутталлаах моһолу үтүөстэринэн солуурга хорсун быһыыга бэлэмнэр. Советскай Союзка аны ааһан арааһа аан дойду үрдүнэн саамай хотугу точканан бэлиэтэниэн бэлиэтэнэр Хотугу гидроэлектростанциятын тутулла турар сирэ. Ирбэт тоҥ сааһыгар киһи-сүөһү олохсуйбатах дойдута аарыма ойуурдары, сис хайалары, дохсун үрэхтэри туоруур таһаҕас тиэйэр суол диэн суоҕа. Сүүһүнэн көс сир тухары күүс-көмө буолуох айылаах куорат дуу, биир эмэ промышленнай бөһүөлэк дуу мэлигирэ Баара арай хатан тимир булгу барар хабараан тымныыта, бу барыта Бүлүү тыырбыт хорсун суолун санатара. Түөрт сыл буолла Станислав Георгиевич Даланов бу дойдуну булбута бастаан изыскателинэн, онтон тутааччынан. Бастакы тоһоҕо анньыллыаҕыттан хотун өрүс бобуллар кэмэ бу тиийэн кэлиэр диэри бу оргуй харгытыгар барбыт бары уларыйыылар, бары быһылааннар, сүгүлээннэр кини хараҕын ортотугар ааспыттара. Бастаан тутууга маастарыстыбата, онтон прорабтаабыта, маастардаабыта, онтон прорабтаабыта, кэлин бэһис тымууга старший инженердии сылдьан бу билигин үлэлии үлэлиир сиригэр техническэй отделга кылаабынай инженеринэн ананан кэлбитэ. Бастаан утаа саҥа ананыытын сөбүлээбэтэҕэ. Төрөөбүт саҕатын сиригэр тутуллар бу улахан гээһи быһаччы бэйэ илиитинэн-атаҕынан тутуһар кини санаатыгар хонтуораҕа кумааҕыны кытары хасыһардааҕар ханан да тэҥэ суох ордукка ымсыылаахха баҕалаахха дылыта. Ол гынан баран саҥа үлэтин улам билэн истэҕин аайы биһирээн барбыта. ГЭС тутуутугар быһаччы орооһор кыах манна баара. Отдел бырайыак төһө таба тутуһулларын хонтуруоллуура, олохтоох услуобуйаны аахсан бырайыакка сорох уларытыылары киллэттиирэ, араас көмө тутуулары, котельнайдары, гаражтары, ремонт ыытар мастерскайдары, заправкаланар сирдэри, складтары, овощехранилищелары, сорох культурнай тутуулары, бөһүөлэк благоустройствотын, онтон да атыттары бырайыактыыр бырааптааҕа, үлэ тэрээһинин бары ымпыгар-чымпыгар тиийэ былаанныыра. Онон эдэр инженер санныгар эбээһинэс даҕаны, эппиэтинэс даҕаны ыарахана сүктэриллибитэ. Отделга барыта сүүрбэччэҕэ чугаһыыр киһи үлэлиирэ. Араас уопуттаах, араас элбэх тутууга үлэлээбит дьон бааллара. Төһө да кинилэргэ эрэммит, тирэҕирбит иннигэр салайыы аата салайыы этэ, бары ыарахаттар аан бастаан отдел начальнига икки, кини икки арҕастарыттан кэлэн иҥнэллэрэ. Ол гынан баран техническэй отдел начальнига Дроздев чопчу техническэй боппуруостары быһаарсыыга тоҕо эрэ оччо уота-күүһэ суох кыттара олору үксүн кылаабынай инженеригэр соҥнуура. Ол оннугар Дроздев туохха илии баттыырын билэн баттыыра. Главка иннигэр кыра да суолга кыбылларын ыараханнык саныыр идэлээх киһи этэ. Дьэ ол курдук үлэлэстэн Даланов син икки сылга чугаһыыр кэм устата отделыгар үлэлээн кэллэ. Үлэтин иһин таһын үчүгэйдик биллэ, кэм уопутурда. Улахан тутууга ханна барыай ыарахаттарга кэтиллии мүлчүрүйбэт дьулаана, олору төлө көтөн, олору кыайан-хотон ардыгар үөрүү күүрээнигэр өрө көтөхтөрүү. Син үгүһү биллээ көрдөҕө, үгүһү туораатаҕа бу икки сылга чугаһыыр кэм устатыгар кылаабынай инженер. Ол гынан баран Далаана бу иһэр кыһынтан тоҕо эрэ тэс салаһар. Көннөрү кыһын тымныынан эрэ аргыан ааҥнаан иһэр буолбатах, иһэр быһыылаах уйан-хатан уһаарыллар уратылаах кыһына. Ол били үнүрүүн Сергей Атаров Нарыйа Чарановаҕа тупсара, киэргэтэ сатыы-сатыы сонун оҥостон кэпсээбит ГЭС тутуутун күүтэн турар ыарахаттара. Ол барыта геологтартан. Кинилэр изысканиены эппиэтинэһэ суох көтүмэхтик ыытаннар, онтон Даланов иһигэр хайдах эрэ ытырыктата сэрэйэ саныыра, оччолорго кини старшай топограбынан сылдьыбыта. Билигин ону ахта саныы олорор бириэмэ суох сотору тутуу управлениетын начальнигын Никита Калинович Батурин кабинетыгар сүбэлэһии буолуохтаах. Үнүргү кэпсэтии уһуннук барбыта мөккүөр да баара, үгүстэр саарыыр этилэр, бу сырыыга ханнык эмит биир түмүккэ кэллэхтэринэ табыллар. Бастаан утаа сүбэ мунньахтарга оннооҕор сотору-сотору буолар рабочай планеркаларга Батурин техническэй отделтан начальнигы кытары сэргэ кылаабынай инженер эмиэ ыҥырарын Далаанап дьиибэргии саныыра, сөбүлээбэт буолара. Атын отделлартан бэл үгүс тумуулартан оннук мунньахтарга аҥардас начальниктар эрэ сылдьаллара. Биирдэ дьон быыстатан Батуриҥҥа ол туһунан быктарбыттарыгар анарааҥҥылар анарааҥҥыта сөбүлээбэтэҕэ. Табаарыс Далаанап, бастатан мин эйигин үрдүк бэлэмнээх инженер быһыытынан ааҕабын. Иккис өттүнэн эн коммунисткын. Тутуу иннигэр тирээн турар соруктары быһаарарга эппиэтинэстээх уонна активнай байыас буолар эбээһинэстээххин. Уонна отделы техническэй өттүнэн кылаабынай инженер салайыахтаах. Ол эйиэнэ хамнас аахсар иэһиҥ. Оттон производствоны кытары күннэтэ орооһор эрэ буоллаххына, оччоҕо эрэ техническэй сорудах собус-соҕотох таба суоттааһынын булуоҕуҥ диэн кэбиспитэ, ханнык даҕаны утары этиини мөккүөрү билиммэт быһыынан. Онтон ыла Даланов объектары кэрийии буоллун, араас мунньахтар буоллуннар, отделын начальнигын кытары тэҥҥэ сылдьыһар, тэҥҥэ быһаарсыһар, эппиэтинэһи тэҥҥэ сүксүһэр. Кэлин оннук үөрэнэн хаалла. Батурин кабинета үгэһинэн сырдык киэҥ, хос устатын тухары тардыллыбыт остуол икки өттүгэр муостаҕа кэтит кыһыл дорожкалар, балтыһах остуол кэннинэн истиэнэҕэ ГЭС уопсай көстүүтүн графика, графиката, турбинный узел уонна водоприемник чертежтара, Саха сирин электроэнергиянан хааччыйыы схемата, муннукка таас коробка иһигэр быыкайкаан тииҥ чуучалата. Түннүгэ суох хаҥас эркиҥҥэ улахан сири кытары ситим бэлиэтэ СССР каартата, гидротурбина араас өҥүнэн кырааскаламмыт разреһын чертеһа уонна аллараа тутууга киирэргэ хайаны таҥнары түһэр уп-уһун кирилиэс сайыҥҥы уонна кыһыҥҥы фотографията. Барыта орун-оннугар уруккутун курдук туох да ордук хоһу баара биллибэт. Ол гынан баран Даланов эмиэ син биир урукку сырыыларын курдук бу кабинекка туох эрэ тиийбэтин саныы биэрдэ. Хайдах эрэ олус килбиэннээх дьулаан туга даҕаны айгырыа хомуллуо суох айылаах дьоһун-мааны кабинеттар курдук буолбатах, туох эрэ ыһыллаҕастаах, итэҕэстээх. Ол туохтан буоларын Далаана бу сырыыга эмиэ кыайан таайбата. Дьон кииртэлииллэригэр Батурин ГЭС дирекциятын биир үлэһитин кытары кэпсэтэн бүтэн эрэр эбит. Бөдөҥ-садаҥ бэйэтэ Батурин Синньигэс биириттэн үөһэ өртө остуолтан бүтүннүү кэриэтэ тахсан кырыытынан буолан олоппоһун өйөнүүтүгэр тиэрэ түһэн олорор, түөһүгэр депутатскай значок, сирэйигэр ханнык эрэ хомойуу дуу, соһуйуу дуу курус мичээрэ саспыт тугу эмэ хатамматаҕына эбэтэр кими эмэ сүүйээри сананнаҕына итинник буолааччы. Биир кубометр уу иһин дирекция солкуобай 37 харчыны көрдүүр. ГЭС тутуутун управлениетыттан Дуогабар түһэристэххинэ сатанар. Этэргэ дылы уута суох, барар-кэлэр сир суох диир анарааҥҥыта. Дирекция ону биһиэхэ эрдэ тоҕо билиһиннэрбэтэҕэй? Мунньан-мунньан баран биирдэ кэлэн икки-үс тыһыынчаҕын аҕал. Бу улахан суума эбээт, мөлүйүөн чиэппэрин кэриҥэ. Батурин испиискэ тоһоҕотун ыстыы олорон онтун остуолга элиттэ. Чэ, бу курдук гыныах доҕор. Бу маны биһиги кэлин тохтуу түһэн баран быһаарсыахпыт. Дьыл да бүтэр ыраах, ханна да куоппат дьоммут, этэргэ дылы. Оттон бу билигин бэйэҥ көрөҕүн, дьон мунньустан эрэллэр. Баалаама. Дирекция үлэһитэ тахсан барбытыгар дьон аймана түстүлэр. Эмиэ туохпут фокуһун көйөдьүттэн таһаардылар. Барытын бэйэбит тутуохпут, бэлэмниэхпит ини, бэйэбит уубутун бэйэбит атыылаһыахпыт ини. Киһи да күлэр. Ладно, ладно, чай манымаҥ. Батурин остуолугар көнөн олорбута. Лоскуй докумааҕыта суох киллэм остуолугар күрдьэх саҕа икки ытыһын кириэстии бырахпыта. Суон ис-иһиттэн дорҕоонноох куолаһа хайдах эрэ ууллаҕас сыанан соппут курдук мэлдьитин сымнаҕастык иһиллэрэ. Бу рабочай мунньах буолбатах, ким туох санаалааҕын этэн иһин. Толкуйдаабыт буолуохтааххыт. Туһааннаах салайааччылар толкуйгутун. Расчетунан бигэргэтиэхтээххит. Дьыала мээнэ дьыала буолбатах. Тыын боппуруос. ГЭС тутуутун коллектива төһө бөҕөргөөн эрэрин, туохха способностааҕын көрдөрөр боппуруоһа. Ылыннаххытына, оттон суох буоллаҕына суох. Хайа ким бастыырый? Дьон ылы-чып баартара. Бириэмэ баран иһэрэ саҥа суоҕа. Ким эрэ үөһээ тыынан ылбыта иһиллибитэ. Мин көрдөхпүнэ, дьэ, боппуруоһу ыарырҕаппыккыт. Урут маннык буолбат этигит. Гаврил Федорович, эһиги санааҕыт хайдаҕый? Харахпыт көспүт, инники иһээччилэрбит буоллаххыт, Батурин эмискэ Дроздевка туһаайбыта. Дроздев үрдүк соҕус хатыҥыр киһи мэлдьитин сиэрэй көстүүмүн кэтээччи таҥастыын дьүһүннүүн баттахтыын күкээрин наҕылыччы туран кэлбитэ, синньигэс Кылапачыгас сиилээх ачыкытын көннөрбөхтөөбүтэ, сымнаҕас уҥуоҕа сүһүөҕэ суох куолаһынан балачча уһуннук эппитэ. Строительнай траншея сааскы халаан уутун барытын кыайан аһарар туруга суоҕунан, өрүс сүнньүн аҥарын перемычканан бүөлээн баран хаалбыт аҥарынан халаан уутун ыытар сыалтан Потерняны бетоннааһыны 2 сыл устата бүтэрэр гына бырайыактанан турар. Бастакы сыл өрүс сүнньүн биир аҥара, 2 сыл аҥын атын аҥара бетоннанан бүтүөхтээх. Ону управление барытын биир сыл иһигэр оҥоро охсор ханнык да кыаҕа баара биллибэт. Аҥардас перемычка да кутуутун биир сезоҥҥа бүтэрэр турукпут суох. Аны билигин өрүс түгэҕинээҕи таас элбэх хайа барыылардаах диэн буолла. Оччоҕуна буоллаҕына ол тааһы ылҕаан хостууругар тиийэҕин, халыҥа 5-6 метр буолуо диэтилэр. Итиччэтигэр перемычкаҕа киирэр буоруҥ кырата буоллаҕына балтараа төгүл элбииригэр тиийэр. Онон төһө даҕаны күүрэн туруннар ГЭС тутуутун управлениета бырайыакка 2 сыл Көрүллүбүт үлэлэри биир сыл иһигэр бүтэрэр кыаҕа ханан да суох. Мин үлэни бырайыак быһыытынан ыытарга этэбин. Батурин сирэйигэр эмиэ мааҕыҥҥы ымайыыта киирэн саста бу сырыыга кини хомойбут буолуохтаах. Гавриил Федорович миигин бырастыы гыныҥ, саҥаны эппэтигит. Балтыһа остуол уһугар олорооччу хотун ГЭһин тутуутун управлениетын кылаабынай инженерэ Гура олорон эрэн саҥаран киирэн барда. Табаарыстар кыах суох диэҥҥэ сигэнэр алҕас быһыы. Кыах суох буолбатах баар. Дьыала бэйэбититтэн тутулуктаах. Үлэни хайдах сатаан тэрийэрбититтэн, үлэһит күүһү, техниканы хайдах табан таһаарарбытыттан. Бырайыагы оҥорбут дьон үлэни тоҕо 2 сыл устата ыытар гына былааннаабыттарай? Аҥардас сааскы халаан уутун эрэ аһарар инниттэн буолбатах. Манна саамай улахан болҕомто бетоннай үлэлэргэ. Баҕар эн перемычканы сыл иһигэр куттаҕына, оттон биир сыл иһигэр бетоннай үлэлэри бүтэриэҥ дуо? Дьыала ордук инертнэйдэргэ сытар. Тааска уонна кумахха щебенинэн баҕар өссө щебенинэн баҕар өссө эбии дробилка булан хайаан хааччын даҕаны. Оттон кумаҕын карьера Сүүс көлөһүнүн тохтон туран эн ити кумаҕы хостуоҕуҥ. Сир анныгар сытар эбээт онтуҥ. Үөһэ сытар 3-4 метрдээх буору хастаан ылан бырахтаххына ол кумахха тиийэҕин. Ити карьертан ылан бетоннай үлэни бүтүннүүтүн кумаҕынан хааччыйыам диир уустук табаарыстар. Оттон атын өттүгэр кыах биһиэхэ баар. Бетоннай завод бүтэр туруктаах кыаҕа улахан Быһайын суглинок бэлэмнэнэн турар сэттэ да итинник перемычканы кут өссө ордуоҕа, үлэһит күүс техника баар. Табан эрэ этэри уонна табаарыстар үлэ технологиятын сорох принципиальнай схемаларын даҕаны чэпчэтэр уларытар суоллары тобулуохха наада. Көрдүөххэ, төбөнү күүскэ үлэлэтиэххэ наада. Оччоҕо мин санаабар бары ылыстахпытына туруоруммут сыалбытын ситиһиэхпитин толору сөп. Гура энньигэр сыҥаахтаах эттээх кэтит сирэйдээх сааһыра барбыт киһи эрчимнээх куолаһынан холку холкутук кудулдьутта. Кини кэнниттэн 2-3 киһи, ол иһигэр биир тумуу начальнига этитэлээтилэр. Кинилэр сүнньүнэн бырайыак тунуу тутуу управлениетын ыйтан ый өрө нэмийэн иһэр күүһүн ситэ учуоттаабакка оҥоһуллубутун, бары кыаҕы муҥутуурдук туһанан ылыстахха, Потернаны аны саас халлаан халаан уута кэлиэр диэри бетоннаан бүтэриэххэ сөптөөҕүн бэлиэтээтилэр. Арай УМЕХ механизация управлениетын ити курдук кылгатан ааттыыллар начальнига Ирлашкин туран сөпсөспөтүн биллэрдэ. Кыах диибит. Абсолютнай кыах кырдьык баар. Кумаа тугу барытын уйар, кумааҕыга аахтахха бары барыта тахсыан сөп. Оттон этиҥ эрэ, кыахпытын биһиги хаһан 100% туһаммыппыт баарай? Эһиги бары манна иннигитигэр турар соруктарга алыс көтүмэхтик, алыс кэбэҕэстик сыһыаннаһан тыл эттигит. Били этэргэ дылы «Что нам стоит дом построить? Нарисовали будем жить» диэбит курдук. Тохтоотоххут буолуо. Дьэ холобур ылан көрүөҕүҥ. Механизация управлениетын. Бүгүн массыыналар өтөрүнэн тахсыбатах үчүгэй тахсыылара буолла 46%. Этиҥ эрэ, массыына тахсыытын 12 бырыһыантан ордугу эһиги хаһан эмэ ситиспиккит баар дуо? Суох, суох. Кэлэр да өттүгэр син биир суох буолуоҕа. Итинник этэ. Ким өйдүүр? Бары ГЭС тутууларыгар баралар барыларыгар Бүлүүнү ылан көрүҥ, Иркутскайы ылан көрүҥ. Итиннэ маарынныыр хартыына бары механизмнарга барыларыгар тахсан турар. Экскаватордар буоллуннар, тягачтар, бульдозердар буоллуннар. Уонна баран эһиги абсолютнай кыаххытын абсолютнайдык туһаныҥ. Тохтоотоххут буолуо. Ерлашкин улам омуннуран төлөннүрэн кимэн хааман киирэн иһэн туохтан эрэ эмискэ налыс гына түстэ. Алҕаһыыгыт табаарыстар өйдөнүҥ, сүрэ бэрт. Бигэргэтиллибит государственнай бырайыак баар, главканан олохтоммут календарнай график баар. Туох иннэ диэммит биһиги олору нөҥүөһүлүү-нөҥүөһүлүү кыаллара саарбах суолу бэйэбитинэн эккирэтэбит. Өлүү иннин өҥөйөн төбөбүтүн бэйэбитинэн уган биэрэбит. Сатаммыт, хайа уонна ылан көрүҥ, изыскателлэр тиистэрин кирин кыраммыт хайыта кыраммыт хайыта барыылара барыылары эһиги өссө билбэккэ олороҕут төһөлөөх ыар гиирэ биһиги моойбутугар ыйаныаҕын арай куһаҕанын ылталан эттэххэ уҥа биэрэк тааһа түөрэтэ хайыта барыы көөрө буоллун туннеллэри хаспытынан барыахпыт сотору диигит арай тааскыт тохто турар буоллун икки улахан корпус машиннай зал уонна распределительнай установка дьиэлэрэ үрүт үрдүлэригэр туруохтаахтар арай биэрэккит тааһа ону кыайан уйбат буоллун доҕоттоор Табылыннаҕына ГЭС гидроузелин компоновката төрдүттэн уларыйар кутталлаах эбээт. Биһиэхэ быйыл сөптөөх дьүлбүтүн уураары тураллар, онто да суох, ол кырыыстаах хайыта барыылар. Ыраас бэйэбит күүспүтүнэн правительственнай да графигы кыайан тутуспат кутталлаах олороммут өссө ааһа түһэн саамай эппиэттээх учаастакка өрүс үөһүгэр ыытыллар үлэлэргэ кэлэн икки сыллаах үлэни биир сылга бүтэрээри ымсыырабыт доҕоттоор. Ымсыы эрэ буолан хаалыаҕа. Эппэтэҕэ диэйэҕит көрөөрүҥ. Ералашкин мэлдьитин байыаннай гимнастерканан галифенан сылдьарын сөбүлүүр киһи курун көннөрбөхтөөн баран олорон кэбистэ. Төһө да эттэрбин оччо улахан сабыдыалы оҥорботум биллэр диэбит курдук туох эппит кэлиэхтээн сэҥээрбэтэхтик эмискэ олоҕор ньим баран хаалла. Ералашкин этиитин өйөөн киин ремоннуур мастерской начальнига эппитин кэннэ Батурин хараҕа дьон быыһыттан көрдөөн булан Далановка тохтоото. Техническэй отделга баҕар өссө туох эмэ баара буолаарай? Табаарыс Далана, бу боппуруоска эһиги туох санаа сыанабылы биэрэ олороҕут? Никита Калинович киниэхэ мэлдьитин хайдах эрэ атыттартан уратытык, бэлиэтээн дуу, чорботон дуу сыһыаннаһарын саныы-саныы Даланов туран кэлбитэ. Холкутук халыҥ кэтит саннын хап хамсаппахтаан аһаҕас оттомноох харахтара үгэһинэн биллэ-биллибэттик мичээрдээбитинэн дьону эргиччи көрөн ылбыта. Үнүргү сүбэлэһии кэнниттэн техническэй отдел хас да варианы үөрэтэн көрө сырытта, олортон биир бастыҥнарын эһиги истиигитигэр тиэрдиэҕи баҕараллар. Гавриил Федорович ол туһунан тоҕо эрэ бэйэтэ этиитигэр ахтыбакка хаалла. Потерная өрүс сүнньүнэн ааһар өттүн, кырдьык, биир сезон иһигэр бетоннаан бүтэрэр кыах баар диир буоллахха, перемычка оҥоһуутун төрдүттэн уларытарга этэбин. Өрүс сүнньүн ортотуттан уҥа өттүн биирдэ, хаҥас өттүн иккис уочаракка диэн араарбакка тус-туһунан олорго икки аҥы котлованы оҥорбокко, биир перемычканан уҥа биэрэктэн хаҥас биэрэккэ биирдэ астаран кэбиһэргэ, үлэни онон биир улахан котловаҥҥа ыытарга. Вот правильно, бу дьэ маладьыастар, Батурин эмискэ Далановы ситэ саҥарпакка омодун куолаһынан хаһыытаан тоҕо ыстаммыта, мэктиэтигэр үллэх гынан ыларга дылы гыммыта. Мин сэрэйбитим, сэрэйбитим, ким эмит хайаан да итинник санааҕа кэлэрэ буолуо диэн, көхсүбүнэн таайар этим, онтум кэллээ бу дии. Кырдьык даҕаны, доҕоттоор, өйдөөн көрүҥ эрэ, бэйи мантыҥ судургутун көрүҥ, хайа баҕарар оскуола оҕотугар лиис кумааҕыга уонна харандааста туттаран кэбис. Ити икки схеманы биирдии сурааһынынан уруһуйдат уонна таллар хайата кылгаһый диэн. Кини сонно тута этиэҕэ бу Далаана билигин биэрбит схемата икки төгүл кылгас диэн. Бу манныгы этэллэр эбээт, доҕоттоор, кырдьыктаах өй хаһан баҕарар судургу диэн. Так, так, дьэ эрэ, салҕаан ис Станислав Георгиевич. Далаана бэйэтэ да соһуйан таалан турбахтаан баран, саҥа өй ылбыт курдук паапкатын үрдүгэр түспүтэ. Кырдьык, манна улахан өй да наадата суох. Саамай көннөрү классическай схема гидротехника Гидротехникаҕа былыыр-былыргыттан биллэр, барыллаан да буоллар бары технологическай схемалара, техника расчета, транспорт хамсааһына, үлэһит күүс тутуллуута чэ быһата төһө кыайарбытынан аахпыт-суоттаабыт кумааҕыларбыт бу бааллар. Далаана паапкатын кэккэлээн олорор дьонунан Батуриннаахха ыыппыта. Бу схеманан үлэлиир буоллахха үлэ объема икки төгүл аччыыр. Экономия төһөнүй? Ким эрэ өрөһүспүттүү ыйыппыта. Ситэ чуолкайдыы иликпит буолан баран, балтараа мөлүйүөнтэн итэҕэһэ суох буолуоҕа. Бу мин аҥардас перемычка кутуутугар тахсар барыһы этэбин. Оттон патернаны, бетоннааһыны икки сылтан биир сылга көһөрүүнү бакаа соло булан ылса иликпит. Бу күннэргэ ылсыахпыт. Ол гынан баран, биһигини этиллибитин курдук бетоннай завод мэһэйдии сытар. Атын кумах карьера наада. Онтуката суох урукку карьерынан ылар буоллахха бу кэпсэтии барыта кураанах суол. Биир сыллааҕар буолуох, икки да сыл устата патернаны бүтэрэр биллибэт. Тутааччылар быһайыҥҥаттан быһа саҥа карьеры булан биэриэх буолаллар да күн бүгүнүгэр диэри көстүбэт. Кумах суох диир сыыһа, кумах баар, кумах суох, кумах баар. Ити кумах буолбатах, кыһыл көмүс. Сыаналаах хостонор баайга дылы сир анныттан хостонор кумах диэн туохха туһалаах буолуой, сир үрдүгэр тэлгэнэ сытар кумах наада. Балтыһах остуолга Далаанап паапкатын арыйталаан көрүөхтэригэр диэри онон-манан хапсатаһыы хапсыһыы буолан барда. Тохтооҥ эрэ, чабаҕар өрүс сүнньүн биир көбүс-көнө перемычканан бүөлээ. Ону төһө да үрдэтэ сатаабытыҥ иһин сааскы халаан ута строительнай траншеяҕа баппакка ол перемычкабытын үрдүнэн таһыйбат дуо? Карьера управление начальнига туран дьон айдаанын баһыйаары улаханнык көбдьүөрдэ. Перемычка үрдүгэ 17 метр буолуор диэри өрүс уутун строительнай траншея аһарар. Перемычка онтон үрдүүр кыаҕа суох, тоҕо диэтэххэ өрүс икки өттүгэр кутулла турар дьиҥнээх таас быһыппыт аны саас онтон үрдээбэт. Онон өрүс уута 17 метр үрдүөр диэри потернаны бетоннаан бүтэриэх тустаахпыт. Бүтэһик звено бетоннанна, тэскилээн биэр. Перемычканы уу үрдүнэн оҕустун илдьэ бардын. Оттон бетоннаммыт потерна өрүс анныгар туран хаалыа. Оо, доҕоттоор, дьыалар ааппыт сааскы халаан уутун аһарыы схематын бырайыактан букатын атын гына төрдүттэн уларытарга санаммыттар буолбаат, ким эрэ сөбүлээбэтэхтии саҥа аллайбыт куолаһа иһиллибитэ. Бу тугуй, техническэй отделбыт диэн ГЭС бырайыагын көмүскээччи дуу, күн тура-тура уларыта сатааччы дуу? Мин өйдөөбөккө бардым. Саамай сөп олохтоох услуобаны билбэккэ үөһэ олорон бырайыактыыллар уонна бука кыһыыта баар, ол оҥорбуттарын уларытыахтарын олох баҕарбаттар. Так, табаарыс Далаанап, эһиги бу перемычка оҥоһуутун өрүс түгэҕин хайа варианыгар олоҕуран оҥордугут? Көрө олорбут схемаларын расчеттарын антах анньан баран Гура сэдэхтик күлэр бэйэтин ымайан ылбыта. Киһи күлүөх икки да варианнанан хаалбыт баар. Изыскание түмүгэр олоҕурдугут дуу эбэтэр бу кэлин көстөн тахсыбытын курдук өрүс түгэҕин тааһа элбэх хайыта барыыларынааҕар барыылардааҕынан олору хостууру, ыраастыыры кытары ааҕыстыгыт дуу? Биһиги геологтар урукку көрдөрүүлэринэн өрүс түгэҕин ньыгыл таас курдук сыаналаан туран оҥордубут. Ол перемычка саҥа схематын урукку схеманы кытары тэҥэлээн көрөргө табыгастаах этэ. Оттон өрүс түгэҕин ыраастыыр буоллахха икки схема иккиэн соччонон ыараан биэриэхтэрэ. Суох, саҥа схема өссө сүүйүүлээх хаалыаҕа, тоҕо диэтэххэ, уу түгэҕиттэн хостонор тааһын объема киниэнэ кыра буоллаҕа дии. Икки төгүл, ким эрэ түргэн-түргэнник тыл бырахпыта. Кырдьык оннук. Оччоҕо экономията ыраатар. Доҕоттоор, уопсайынан да ыллахха оҥоһуллубут бырайыак тоҕо хайаан да уларыйа суохтааҕый? Чэпчэтэр суолу тобулбут буоллахпытына биһиги ону уларытартан тоҕо куттанабытый? Дьэ бу, бу хор саҥаны тобулуу, маннык буоллаҕына кэпсэтэргэ да чэпчэки. Итиччэтигэр кырдьык биир сыл иһигэр Почернаны бүтэриэххэ сөп. Батурин түмүк оҥордо. Үгүс санаа холбоспутунан Почерна оҥоһуутун быйыл кыһын бүтэрэргэ өрүс строительнай расходун аһарыы, ол аата тутуу бара турар кэмигэр сааскы халаан уутун аһарыы саҥа схемата табыгастаах уонна барыыстаах билигин ону өрүс түгэҕэ хайыта барыылардааҕын учуоттаан саҥардан оҥоро охсорго бары өйү-санааны билигин бетоннай үлэлэргэ ордук чорботон кумах саҥа карьерын булууга түмэргэ. Тиһэҕэр Никита Казинович маннык диэтэ: Ералашкиның туран сөпкө этэн таһаарда. Таас хайыта барыылардаах буолан тахсыыта тутууга улахан кутталынан суоһуур. ГЭС сүрүн тутуулара туруохтаах уҥа биэрэктэрин таастара билигин салгыы үөрэтиллэ тураллар. Сибилигиттэн ол хайыта барыылары утары охсуһар бары ньымалары толкуйдуу, тобула сылдьыҥ. Табылыннаҕына этэргэ дылы, бырайыакка боччумнаах уларытыылар киириэхтэрэ тутуу командирдара эһиги бэлэм бырайыакка эрэнимэҥ, бэйэҕитин уоскутунумаҥ, төбөҕүтүн күүскэ үлэлэтиҥ. Дьон хомунуох курдук гынан эрдэхтэринэ тыа тыаһа ыма суох Дроздов туран кэллэ. Куоластааһынынан быһаарар курдук элбэх санаа кыайбытынан диэн ааттаан бырайыагы уларытаргытыгар мин сөпсөспөппүн. Бу туһунан мин Москваҕа тиэрдиэхтээхпин бэйэм эбээһинэспинэн ааҕынабын. Кини бачча дьону утарар сөбүлээбэт суолун хайдах бачча долгуйбакка холкутук этэрин туораттан көрөн киһи дьиибэргиэн курдук. Ол Эһиги бэйэҕит көҥүлгүт, Гаврил Федорович, Батурин өссө тугу эрэ этиэн баҕаран, Дроздев диэки хос-хос көрбөхтөөн баран туохтан эрэ хаҥнан хаалла. Санаабытын этэн тэйэр бэйэтэ, бука туох эрэ хатыылааҕы таһаараары гынан баран ханнык эрэ истээх санааттан тардыннаҕа буолуо, Батурин тахсан иһэн Далановы санныга охсон ааста. Створга барыах эрэ Станислав Георгиевич Топографтар ГЭС манан тутуллуон сөптөөх диэн быһыт саамай ортотунан сиһин үөһүн ыйбыт сирдэрин итинник створ диэн ааттааччылар. Биэс миэстэлээх газикка олорон таас куоппаһыттан көөрө буолан хаалбыт суолунан уруккута түгэҕэр ханнык эрэ таас үрүйэ сыыһа тыккырыыр аппатытынан таҥнары астаран истилэр. Суол икки өттүттэн олбу быстах тутуулар элэҥнэһэ хаалаллар, күрдьүөттээбит атыыр оҕус курдук быһыылаах ыар самосваллар нүһэрдик күүгүнэһэн утары көрсөн ааһыталыыллар, аллараа уруккута хайа сирэйигэр чугаһаатах аайы суол улам туруору буолан иһэр, онтон төттөрү-таары иэҕиллэн долбуур-долбуур сибилигин түспүт сириҥ адьас аннынан куруһаайдаан улам-улам лэппэрэҥнэтэн лэппэрэҥҥэ көһөн сыыйа өрүс сүнньүгэр улам чугаһаан бардылар. Үөһэттэн көрдөххө бу баардыы көстөр быһыт водоприемник канал, машиннай зал оннулара аллараа түһэн истэх аайы улам онно-манна күлүктэнэн, сүтэн, саһан истилэр. Тугу ити кини суоҕа дуу дуо отделга саҥа схеманы расчеттуургутугар Батурин эргиллэрин эргиллэрин ыарырҕатан хантачы соҕус иэдэһинэн буолан соһуччу ыйыппыта. Далаанап створга күн аайы киирбэт киһи бу суолу тутуу дьаппатын, хотун эбэ үөһүн уҥуор көстөр мэҥэһик хайаларын сэҥээрэ сонургуу көрөн иһэн, Батурин кимэ этэрин бастаан сатаан өйдөөбөккө муҥхах буолан иһэн өрүһүннэ. Гаврил Федорович дуо? Баара-баара утарбатаҕа, өссө отдел үлэһиттэрин икки күн устата наар ити расчетунан дьарыктаналларыгар көҥүллээн турар. Батурин хардарбатаҕа, балачча саҥата суох испэхтээн баран бэйэ-бэйэтигэр этэр курдук саҥа таһаарбыта. Дьэ, кыайан уйбат суолун буолаахтаатаҕа, тыҥырах да харатын саҕа көмөнү оҥорботтор. Ол оннугар үөһээ дакылааттыырга даллаҥнастар. Куолаһа ис-иһиттэн уордаах этэ, мэктиэтигэр бөдөҥ көхсө иҥэҥнээн олоҕор сыҕарыҥнаан ылбыта. Кутулла турар быһыт үрдүгэр кэлбиттэрэ, Быһыт да диэн буолуо дуо, билигин көрдөххө таах халыччы кутулла сытар таас, быһыт олоҕо. Тахсан иккиэн ол таас бүүрүгэр туран саҥата суох сүүрүгү өрө удуулуу турбуттара. Биирдэстэрэ иккиһигэр ханан да тэҥэ суох бөдөҥ-садаҥ, иккиһэ төрүт да кыра соҕус уҥуохтаах бэйэтэ өссө ордук аччаан, өссө ордук симиллибиккэ дылы буолан Далаана бу туран тоҕо манна соруктанан кэлбиттэрин таайа сатаата. Биллэн турар, билигин бу хотун өрүс күһүҥҥү кэрэ көстүүтүнэн дууһаны сылаанньытыахха, санааны сайа оҕустарыахха аналлаах кэм буолбатах. Киһитэ өр таайтара барбата. Станислав Георгиевич бу күннэргэ билиһиннэрээр эрэ миэхэ ол Москвалар бырайыактарын. Никита Калинович онно киһи билсэ сатыыра суох. Сүнньэ барыта биллэр, өрүс түгэҕиттэн хайыта барбыттаах тааһы ыраастыыгын эскаваторынан драглайн оҥорон. 5-6 метр дириҥнээх, 5-6 метр дириҥ гына. Драгдайн кыайан ылбатаҕын уу анныгар сылдьан илиигинэн ылгыыгын дуу? Водолазтанан. Оннук. Иһит эрэ онтон атыннык бырайыактаатахха сатаммат дуо? Мин санаабар оннук эрэ, атыннык хайыыр да кыаҕыҥ суох. Букатын, букатын. Арай баар буоллун, Батурин ыйытан иһэн сонно тута бэйэтэ бэйэтигэр эппиэттэ охсубута баар. Өйдөө эрэ, ыл быһыт аннынан уу алыс кэбэҕэстик быыһылыыр буоллаҕына ол быыһылыыр суолун уһатан ыарырҕатар курдук гына оҥорон биэрээччилэр буолбат дуо? Ол аата быһыты кэтирэтэр кэтирэттэр кэтирэтэн баран иһиллэр. Понур. Во, правильно, понур. Быһыт оннугар быыһылаабыт буортан кэтит гына муоста тэлгээн биэрэллэр. Ол кэтитэ биһиги перемычкабыт тэлгэҕин сүрдээх кэтит гына нарын албаччы кутан таһаарыахха. Биһиэхэ суглинок эрэ дэлэй. Төһө этэй ол эн расчеккунан перемычкаҕа киирэр суглинок объема? 7 тыһыынча кубометр. Вот, 7 тыһыынча куб оннугар биһиги 150 тыһыынча кубометр суглиновка сүөкүөххэ. Уйуо дуо? Уйуоҕа. Уу чып да гынан быыһылыа суоҕа. Ол оннугар өрүс түгэҕин водолазтанан водолазтанан баран уон тарбаххынан тарбыырдааҕар быдан чэпчэки, барыстаах уонна дөбөҥ буолуоҕа. Көрөөр, чэ барыах, Батурин нэс баайсар иэс баайсар оҕолор курдук киһитин санныгар тап гына охсоот эргичис гынан суһаллык массыынатын диэки хаампыта. Саҥата суох барбахтаабыттара. Хайа, тоҕо саҥата суох бардын, Станислав Георгиевич, итэҕэйбэккин дуо? Саарыыбын, Никита Калинович. Дьэ, суоттаан көрөр, тахсыаҕа. Таҕыстаҕына итини ылаҥҥын, бэйэҥ схемаҕар сыһыары охсоҕун, бу аҕыйах хонук иһигэр бары документациятын саба тутан бүтэрэргит буоллар. Барса балтараа эрэ мөлүйүөн буолбакка, 5-6 мөлүйүөҥҥэ тиийиэҕэ. Дьэ уонна баран бырайыагы уларыппаппыт, уруккутунан хаалларабыт дии сырыт. Дьэ, Төбөлөр, даа, бетоммут атахтыы сытар биһигини, кумах булбатахпытына бетону кыайбаппыт, дьэ абалаах. Көрдүүллэр да булбаттар, саатар биир эмэ олохтоох киһини көрсөн сураспыт киһи төһө да ыраах буоллун ыраас, кэбэҕэстик хостонор эрэ буолара буоллар. Онтон эмискэ Батурин хонноҕун анныгар олоҕун өйөнүүтүн симэн эргиллэн түөһүллүбүтэ. Истэҕин дуо ити гынан бүгүн эн биһикки улахан проблеманы быһаардыбыт эбээт. ГЭС тутуутун биир сыллаах дьылҕатын түөрэ тэбэн таһаардыбыт. Бу мээнэ дьыала буолбатах. Киэһэ уон саҕана үлэбититтэн киирдэхпитинэ Станислав Георгиевич киирэ сылдьаар эрэ миэхэ үнүр Москваттан чешскэй пиво аҕалбытым. Ону боруобалыа этибит. Далаана бу киниэхэ аан бастаан ыҥырыыта буолбатах, онон сөбүлэһэригэр тиийбитэ. Үһүс. Сергей турарыгар Витька мотуруоһун ороно кураанах этэ. Номнуо үлэтигэр барбыт быһыылааҕа. Кинилэр аатыгар биир звеноҕа үлэлииллэр, үлэлииллэрэ бииргэ олороллоро, үлэлэригэр бара-кэлэ үксүн тус-туһунан сылдьаллара, хайа-хайалара аргыстаһыахтарын баҕарсыбат этилэр. Атын табаарыстаһыы, киинэҕэ, остолобуойга эҥин бииргэ сылдьыы чааһынан этэ да барыллыбат. Тапсыбат дьон диэн тапсыбаттар. Кинилэр звенолар бу күннэргэ уҥа биэрэктээҕи Потерна уһатыытыгар 37 блогу бетоннуу сылдьара. Сергей Кэччик булук диэн. Сергей үлэтигэр кэлбитэ дьонуттан ким да суоҕа. Витька Мотрос ханна баарта биллибэт этэ. Маастар кэлэн баарта тугу да саҥарбатаҕа сотору бетон тиэйбит бастакы массыынаны кытары утаа сабаа Илья тиийэн кэлбитэ аҕыйах саҥалаах чуваш уола букатын оҕочоос. Бетону кэтэһэн турбут көтөҕөр кыраан Бадьяны күөрэс гыннарбыта. Хайыахтара үлэлээбитинэн барбыттара. Илья бетону ылааччы буолбута Сергей вибратор үрдүгэр түспүтэ. Сотору иккис массыына кэлбитэ, онтон үһүс, ыгылыйыы, тиритии-хорутуу буолан барбыта. Дьонноруттан ким да биллибэтэҕэ. Урут түмүстэхтэринэ икки вибраторынан бэһиэ солбуһа сылдьан үлэлииллэрэ. Ол үрдүнэн бетон ситэ чиҥээбэккэ, хам-түм да буоллар көҥдөй сирдэр раковиналар үөскээн хааланнар айдааны тардаллара. Сергей кыһаллан туран үлэлии сатаата, икки илиитэ нукаай буола сылайдылар. Урут күнүс аанньа утуйбатах кэмигэр утуктаан ыла-ыла үлэлиир буолара, билигин ол кэлиэ дуо, уу, көтөр, уйулҕа хамсыыр үлэтэ буолла. Урут саамай кичээрэр сирдэрэ бетон опалубкаҕа сыстар сирэйэ буолара, билигин наар ону биһэ туруо дуо, ортотунан эмиэ көрдөххө табыллар, хайа бетон арматураҕа сыстыбакка хааллаҕына ордук куһаҕана ол буоллаҕа. Илья уолчаан бэйэтэ эмиэ биир туспа кыһалҕаҕа турар. Аны урут син сороҕор Хаҥнан ыла-ыла кэлитэлиир массыыналар бу сырыыга кыһайбыт курдук тиһигэ суох субус да субус буоллулар, кыайбаппыт диэн аккаастаан кэбиһиэҕи сүрэ бэрт ити син массыына хаайтарбат, кран тохтообот, тулуйдахха турулустахха табыллар. Ол курдук иккиэйэҕин үс чаас кэриҥэ үлэлээбиттэрин кэннэ звеноводтара Женя дьэ тиийэн кэллэ. Кэллэ-кэлээт үгүс элбэх кэпсэтии суох, Сергей үрдүгэр түстэ, холуочук диэҕи эмиэ өйдөөххө дылы өйдөөх диэҕи холуочуктааҕар ордук дьүһүлэнэн барда. Эн тоҕо үлэҕэр хойутаан кэллиҥ? Сырыы аайы хойутуугун бүгүн эйиэхэ биэс чааһы суруйуом. Ыгылыйбыта, дьорҕойбута сүрдээх. Сергей кэлэйэн хардарбата, үлэлиирин да кубулуппата, биирдэһэ онтон эр ылла быһыылаах, ордук арахпакка кимэн истэ. Бэйээн бу туох буолан кэллиҥ, өйдөөххүн дуу, итириккин дуу? Итирик диэн хобулаа, хобуоччайан бааргын, сымыйаччайан бааргын, бүгүн эмиэ хойутаан кэлэн бараҥҥын бу сымыйалыы тураҕын, Атаров. Бу эн хайдах буоллуҥ кырдьыктаҕына эн баран көрүөҥ дуо, биирдэ баран эттэххэ мин хаска үлэҕэ кээлпин. Көр итинник эбит дуу, өссө өрө баргыйардааххын, итинник буоллаҕына биһиги эйигин кэһэтэрбит буолуо, күн аайы биэстии-түөртүү чаас суруйдахха амтаҥҥын билиэҥ. Билэн сылдьабын Женя, онто да суох биһиги үс эрэ үлэлиир буолбат дуо мэлдьитин. Илья, Жора, мин. Хамнаһы буоллаҕына эһиги Витькалыын биһигиннээр ордуга аахсаҕыт. Ханнаный Витька билигин? Эн тоҕо үс чаас үлэҕэр хойутаан кэллиҥ? Көрөөр, киһиҥ утуйан-утуйан баран үлэлээн бүтэрбит чугаһыгар кэлиэҕэ. Мэлдьитин инньэ гынааччыгыт буолбат дуо? Табельга буоллаҕына бары тэҥҥэ суруллуохпут, өссө эһиги чорбойботоххутуна баһыыба. Ким төһөҕө үлэҕэ тахсарын хонтуруоллаама, Сергей. Ол мин дьыалам, эйигиттэн ыйытыллыбат хата эн бүгүн тоҕо үлэҕэр хойутаан таҕыстыҥ? Ону эт миэхэ, мин көрбүтүм. Ах ты сааппат сирэй суобаһа суох тоҕо киһини ыстаан баран арахпаккын эмискэ тэйиччиттэн Кранашви дьахтар саҥата кутааланна. Ыл эрэ Сергей ити саатары билбэт сирэйигэр хабылыннар эрэ үчүгэй аҕайдык. Амтанын биллин. Бэйэтэ үс чаас тухары үлэтигэр суох. Аны эрдэ кэлбит дьону үлэҕит чаан сарбыйам дии-дии дибдийэр. Туох үлүгэрэй бу? Оттон эн тоҕо саҥарбакка баккыллан быкыллан тураҕын? 12 иннинэ кэлбиккит буолбат да, инньэ диэн этиэххин, табаарыскын көмүскэһиэххин. Уостара да куурбакка сылдьан улахан тутуу ыаһахтаахтар ээ уонна абата дьахтар аны Илья үрдүгэр түстэ. Кыдьы биһи 12 манна баар буолбуппут Илья хапсабар чапкыннарда. Эн итиннэ хамбааччы тур, эйин кытары кэпсэтиллибэт. Наада буоллаҕына туспа кэпсэтиэхпит. Звеновод сатаан сонообот куолаһын соноппута буола сатаата. Оттон эн эрдэ сылла үтүөнэн дьахталлар биригээдэлэригэр көс. Үлэни кыайбаккын, вибраторы кыайан туппаккын, раковиналары наар эн үөскэтэҕин, Атаров. Тохтоотоҕум буолуо, эн урут барыаҥ биригээдэттэн мин туох диэн барыахпыный? Эн курдук итирикситтэри, борогуулсуктары саппаппын, приписканан дьарыктаммаппын, диверсия оҥорбоппун. Ким этэй лаампаны алдьаттаран баран үстүү-түөртүү чаас үлэлээбэккэ утуйан тахсааччы, эбэтэр соруйан компрессоры бүөлэтээччи, ол оннугар сменаны быһа үлэлээбит, нуорманы толорбут гына суруйааччы. Биригэдьииргэ, маастарга бэрт буола сатаан киһи кыбыстыах ньылаҥнааччы хаптаҥнааччы кимий? Ол иһин барыам дуо мин? Эн оннугар барыам дуо? Кырдьыга даҕаны, Сергей улам абаран киирэн барда. Дьэ бэйи, барбыккын бэйэм билимминэ хаалыаҥ, Атаров. Өссө ааттаһа-ааттаһа барыаҥ. Үтүөнэн барбатаххына бэйэҕиттэн бэйэҥ кэмсиниэҥ. Эмиэ балык аһылыга буолуоҥ дуо? диэ. Буолумнаҕын, итэҕэйбэт буоллаххына сотору итэҕэтиэхпит, эмискэ кэннигэр эрчимнээх куолас бытааннык көбдьүөрдэ. Витька матрос тыаһа ыма суох тахсан турар эбит. Саҥа утуйан турбуттуу ба бала холуочуктуу быһыылаах айаҕыттан арыгы ньоҕоҕун сыта аҥылыйар. «Хайа бу нуормаҕын толоро кэллиҥ дуо?» Сергей өһүөннээх хараҕынан Витьканы өрө таҥнары көрбөхтөөтө. «Ону эйигиттэн ыйытыллыбат». Витька матрос саҥа кутуллубут бетоҥҥа нэһииччэ бэллэйдэтэлээн кэлэн саҥата суох Сергейи саннынан үтүрүйэн вибраторы харбаан ылла. Сергей туораан биэрдэ. Ол турдахтарына маастар кэлэн биригэдьиири сураста, үлэ төһө бэркэ барарын ыйыталаста, барыларын иннигэр эппиэттээччи звеновод буолла барыта ааттаах аатырда. Онтон маастар звено биир киһитэ тоҕо суоҕун туоһуласта сарсын түүҥҥү сменаҕа кэлбэккэ өйүүн сарсыардааҥы сменаҕа кэлэн үнүргү раковиналарын хат көйөн ыраастаан үчүгэйдик бетонунан толороллоругар сорудах биэрдэ. Женя звеновод сирэйэ наһаа куһаҕан буолан ылла да хайай бэйэ итэҕэһин бэйэ ситэрдэҕинэ табыллар. Сөп ээх истэбин диэн буолан истэ. Онтон маастар баран истэҕинэ кэнниттэн хаһыытаан хаалла. Ол Атаров раковината кини, кини буруйунан тахсыбыта. Суобаһа да суоххун, Женя, Сергей бэркиһээн саҥа эрэ аллайан хаалла. Прожекторы бэйэҥ сыҕарыйтарбатаҕын буолбат дуо? Түбүгэ бэрт диэн. Мин ону эппэтэҕим, дакаастаа. Звеновод кубархай сирин чыпчылыйан да көрбөккө Сергейгэ уун утары турар. Ол муннукка вибратордаах наар эн турбутуҥ. Сергей абаккатыттан ол кубархай сири кырдьык да сутуругунан саайан санаамахтаан ылаттаата. Адьарайын киэнэ дьүһүнэ кыраһыабайа бэрт ээ диэн бэйэтин аралдьыттыммыта буола сатаата. Көрдөххө бэрт киһи буолан баран иһэ хайдах бачча сылдьар Нэгэй баҕайыный, суох, хайдах эмэ гынан билигин охсубатаҕына, бастаабатаҕына табыллар. Бэйэтэ киирэн биэрдэҕинэ бу бөрөлөр бэлэм сылтах кинини сииллэр. Саатар Жора баар эбитэ буоллар, кини ииссэ-баайса сылдьааччыта суох көрсүө таах кырбаттарыа суох этэ. Оттон бу Илья киһини кыайан өрүһүйбэт оҕочооно бэрт, бэйэтэ сири-буору кумаахтыы сылдьаахтыыр. Ити ыккардыгар үлэ элбээн, этиһэр да соло суох буолан барда. Онтон саҥардыы дьэ ууларыгар-хаардарыгар киирэн эрдэхтэринэ аны салгыннара баран хаалла. Компрессорнай массыына туора буоллаҕа. Күүтэн олорбохтоотулар, хас да бетоннаах массыына кэлэн хаайтарда. Сотору биригэдьиир кэлэн салгын кэлбэт диэн биллэрдэ бетоннаах массыыналары төттөрү утаартааһын буолла. Сорохтор дьиэлэригэр тарҕастылар. Сергейдээх Илья быһыккы суглинок сүөкүүр массыыналары ааҕа бардылар. Биир массыына соҕотоҕун таастаһар, ону туспа бэлиэтээриҥ, диэн биригэдьиирдэрэ кэннилэриттэн хаһыытыы хаалла. Суглиногу 15 массыына таһар эбит. Бастаан утаа Сергей Ильялыын массыыналарын нүөмэрдэринэн икки аҥы үллэстэн тутуох курдук буолтара киһитэ сатаан салайан биэрбэккэ биир массыынаны арыычча быһыттан сууллара сыста. Суоппар хаһыытаабытынан кабинаттан ыстанан тахсыбытыгар онто да суох ыксаан турар Илья кутталыттан тыаһыста. Онон Ильяны таас таһар массыынаны көрдөрө ыытан баран суглиноктаах массыыналары Сергей бэйэтэ ааҕан барда. Сарсыарда сменалара бүппүтүгэр Сергей ыраахтан көрдөҕүнэ таас таһар массыына таһыгар туох эрэ мучумаан буолар быһыылаах. Массыына баран биэрбэт, суоппар кабинатыттан тахсыбыт, ханна эрэ үлэлээн баран түбэһэ кэлбит быһыылаах Женя звеновод баар буолбут. Арай үһүөн тарҕаһан биэрбэттэр, тугу эрэ мөккүһэллэр. Сергей тиийэн билбитэ маннык быһыы буолбут. Илья кэлбитин кэннэ таас тиэйэр массыына 11-дэ кырыммыт. Илья путевкаҕа оннук суруйаары гынарын суоппар сөпсөспөт эбит. Элбэҕи суруйтараары. Женя звеновод этэр, Илья, бу эн туох буолбут киһигиний? Бары харчы иннигэр сылдьабыт. Үүрбэккэ кырыныы диэн кэбиис. Сергей тиийэн Ильяны эбэн суруйума, хайдах баарынан суруй диир. Илья суруйуохча суруйбат, ол аайы суоппар ааттаһар, албыннаһар, оттон Женя кимэн киирэн иһэр. Өр тардыалаһыы кэнниттэн Илья Оксан биэс кыраныыны эбэн суруйда. Суоппар кыыһыран путевкатын эһэ охсон ылла, Женя «Ыы, кэччэгэй, эн харчыҥ барар үһү дуо, итиннэ» диэн хаалла. Иккиэйэҕин хаалан баран Сергей чиэһинэйэ суох быһыытын иһин Ильяны сэмэлээбитигэр анарааҥыта чап-чараастык көрөн туран «Инньэ диэн хайыахпыный көрдөһөрө бэрт ээ» диэн кэбистэ, буруйдаах курдук туттан. Айдааннаах түгэн ааспытын аттара саныы-саныы Сергей дьиэтин диэки саллаҥнаата. Киэһэтигэр кыргыттар балааккаларыгар үҥкүү буолла. Нэдиэлэ ортотугар туох сылтах булан хайалара тэрийбитэ биллибэт Сергей бастаан ону билбэккэ олорбута. Кирилл куолутунан ханна эрэ баран хаалта. Дневнигин сурунаары тэринэ сырыттаҕына таһыттан арай улахан Петька Танялыын эрчимнээх хамсаныылаах курбуһахтаммыт саха кыыһынан айдааран киирэн кэллилэр. Петька сүргэтэ көтөҕүллүбүт, сыыдамсыйбыта сүрдээх Таняны плаһын уһулла, илдьэн бэйэтин оронун таһыгар олордон кэбистэ. «Так, Танечка, эн биһиги билигин кыратык аһыы түһэн ылыахпыт». Таня антах кэһи тэһийэн олорбото оронун таһынааҕы ытыс саҕа мас остуолугар Петька килиэп тооромоһо эҥин бэлэмниэ диэри кэлэн Сергейи кытары ону-маны кэпсэтэ түстэ. «Хантан буойан тэбэн кэлэн мин урдуспун булсустуҥ?» Эттэҕин тоҕо сүрэй урдуспун буолан, кинилэри да дьоннор буолбат дуо? Кыргыттар балааккаларыгар үҥкүү буолан эрэр, эн истибэккэ олороҕун дуо? Петька кэлэн Таняны санныттан тутан оронугар илтэ. Тугу-тугу киксэҕитэй, миигин сэмэлиир быһыылааххыт. Ол биһиги бэйэбит дьыалабыт. Буоллар даҕаны нууччалыы кэпсэтэргит тоҕо табыллыбатый? Мин эйигин кытары нууччалыы кэпсэтэрим ол да сөп эйиэхэ. Петька обургу биир Кыһыллаах эбит куруускаҕа кутуталаан баран охсуһуннаран чэ диэтэ Танята эмиэ чэ диэн баран куруускатын хантах гыннаран кэбистэ. Куолутунан кинигэ ааҕа сыппыт Борис ону көрөн кинилэр диэки кэҕис гынан баран баһын быһа илгистэн кэбистэ. Танялаах күлсэ-күлсэ ботур-ботур ону-маны кэпсэтэн аһаабыта буола олордулар. Хайа Таня уолаттары батыһа сылдьан аны арыгы иһэр эбиккин дуу? Билэ иликкин дуо миигин? Хата ыл кэлэн иһиспэккин дуо биһигини кытта? Баһыыба, иэскэ киириэхпин баҕарбаппын. Ол мин өлүүм баар, өлүүбүн биэрэбин. Бу мин. Махталы кытары бэйэҥ аһаа, бэйэҥ абыраныҥ. Сотору соҕус аһаан бүтэн астара да бараннаҕа, үөрэ-көтө үҥкүүгэ таҕыстылар. Тахсан иһэн Таня эргиллэн, кэнниттэн хаама-хаама улаханнык тыл бырахта. Сахалар дьон бөҕөҕүт, иэппэт ынахха дылы буолаахтаан. Сергей оҥосто сатыы-сатыы дневнигин суруйбута буолла да, туох да тахсыбата. Таня да тылыттан абарда үҥкүүгэ Туох-туох буола турарын көрүөн, оҕолору көрсүөн, кэпсэтиэн да баҕарда. Биир тылынан эттэххэ, тэһийбэтэ, хомуммутунан барда. Байаныыһынан уопсайга олорор саха уолун аҕалбыттар, бука кыргыттар обургулар кучуйдахтара буолуо. Уолаттар балааккалара бары тоҕо сууллан киирбиттэр, кыра кыраадыстаахтар быһыылаах, үҥкүү-хайыы Үйэ өрөгөйдөөн ырааппыт онно-манна сылдьаннар килбигийэн оту-маһы кымаахтыы сатыыр арыт сатаан да саҥарбат буолан хаалар бэйэлэрэ. Кыргыттар дьэ бэйэлэрин эйгэлэрин булбуттар быһыылаах сытыылара-хотуулара киирбитэ сүр бүгүҥҥү киэһэ аҥардас кинилэргэ эрэ анаммытын курдук туттан сыыдамсыйбыттара, иҥнигэһэ-толлугаһа суох буолбуттара дьэ бэрт. Сергей киирээт өйдүү биэрэн аан бастакынан Нарыйаны булан көрдө. Эдьиийин батыһан кэлбит оскуола оҕотун курдук буолан кыргыттар ортолоругар аа-дьуо Ала-чуо кини ордук сандааран оҕолору кытары үҥкүүлээн чыпчаххайданар, бэйэтиттэн бэйэтэ да кыбыстар быһыылаах икки иэдэһэ чоххо баттаабыт курдук кып-кыһыл буолтар. Вера номоҕон холку киһи биир эмэ уол ыҥырдаҕына барса-барса үгэһинэн үксүн кыргыттардыын үҥкүүлүүр эбит. Витька матрос биллибэтинэн-көстүбэтинэн хайдах манна Сып гынан тахса охсубута буолла Ларисалыын үчүгэй көтүү Лариса кылгас былаачыйатын тэллэҕэ биир кэм эһиллэҥнэс ол кинилэр мэлдьи да бииргэ үҥкүүлээччилэр уонна бу икки ардыгар хайаан да бэйэ-бэйэлэрин атаарсан тахсааччылар бэл орто Петька манна баар эбит Сергей бүгүн үчүгэйдик кулгааҕа хараҕа бүөлэнэн ким киирбитин тахсыбытын аахайбакка хаалбыт Петька киһи туох буолта буолла бүтүн эмиэ өйдөөххө дылы бүгүн эмиэ Урут хаһан да сыстыбат киһитин саҥата-иҥэтэ суох бүтэн сылдьааччы Дуораны туппут аттыттан араарар аата диэн суох. Аны урут бу эҥэргэ оччо орооспот киһи баар буолбут. Сергей буолтун Сергей сонургуу көрдө. Ол уопсайга олорор ГЭС-кэ сахалар землячестволарын баһылыга Сидор Айхалов. Оҕолор бүгүн манна үҥкүү буоларын истиһэ охсубут дөбөҥүн Сергей өссө төгүл дьиктиргээтэ. Сидор билсэр кыыһынаан кэлбит быһыылаах ону Сергей урут оҕолортон истэн турар, наар биир боччумнаах дьоһун баҕайы нуучча кыыһынаан үҥкүүлүүр. Анараа кыыс дьүөгэтэ буоллаҕа биир ханнык эрэ омук кыыһа баар буолбут уолаттар бу кыыһы соло булларбакка солбуһа сылдьан ыҥыран илдьэ тураллар. Танялаах улахан Петька киириэхтэриттэн наар тутуспутунан сылдьаллар быһыылаах ол Вильямтан көстөр Вильям биллэн турар Таняттан санаата оонньуур буолуохтаах үҥкүүлээбэккэ икки атаҕын кириэстии быраҕан тоҥолоҕунан кэдэрги тайанан сүүһүн аннынан биир сири дьүккүччү одуулаан орон бастыҥатыгар өйөнөн хамсаабакка олорор сирэйэ туох да буолбатаҕын курдук куолутунан элэккэй аһаҕас бэл дөрүн-дөрүн туохтан эрэ мичээрдээн ылаттыыр ону көрөн Сергей ытырыктата санаата ити ааты бу киэһэ туох эрэ тыас тахсар буолбут Вильям мээнэҕэ санаатын таптарбат буолбат Кини аттыгар эмиэ сотору-сотору кэлэн олорон туран табан үҥкүүлээбэккэ буолунай Бааска Вася Марайдаанап түөһүллэҥниир. Кини кимиэхэ эмит санаалаах буоллаҕына Ларисаҕа ини, онтон да атын оҕолор элбэхтэр балаакка иһэ лыык курдук ороннору сыҕайа сатаан баран сорохторун үрүт үрдүлэригэр уурталаабыттар. Сергей хас да үҥкүүнү Вералыын бардылар Вильям сүгүннүө суох хааннаах тугу эмэни дьаһаммыт киһи дуу диэбитин Вера буолбата. Уолаттар бүгүн баҕас үчүгэйдэр доҕор, итирик суох, ама хайа үлүгэрий диэн кэбиспитэ сымнаҕас-сымнаҕастык. Онтон Сергей Нарыйалыын түбэһэн үҥкүүлээтилэр, нуурайан бу нарынын имигэһин сэбирдэх курдук букатын. Хайа Нарыйа үлэлээн эрэҕин эрэбит дуу? Уу дьэ үлэлээн бөҕө Скальник диэн специальноһым Нарыйа күлэн хап-хара харахтара тырымнаһаллар. Таас ыраастыыбыт, сууйабыт, ол гынан баран мин маннык боростуой үлэҕэ түбэһиэм дии санаабат этим. Быһатын эттэххэ тутуу уборщицаларын курдукпут. Ити гынан баран ол сөп даҕаны ээ, кэлин санаан көрдөххө маҥнай ханнык эмит специальность булунуохха наада эбит. Хайа, эһэҕэр хаһан бараҕын? Ии, арба, бу субуотаҕа хата дьэ барсыһаар эрэ, соҕотоҕун куһаҕан буолсу, урут сылдьар аҕай сирим этэ да, билигин хайдах эрэ саллар буолбут. Дьэ, киһи сүөһү элбээбитин кэннэ дьэ кэлэн дуо? Ким билэр? Атын үҥкүү саҕаламмытыгар улахан пиэскэ эмиэ Таня диэки атыллыах гынан истэҕинэ Таня сиккэс гынан көнө түһэн баран чуо Вильямҥа хааман эһиллэҥнээн тиийдэ. «Барыах Вильям» диэтэ хамсаабакка утары көрөн олорор киһиэхэ кырыытынан буолан туран аҥар илиитин уунна. Вильям олорбохтоон баран аа-дьуо илиитин атаҕын хомунан аат харата туран үҥкүүлэһэн барда. Икки хас үҥкүүнү баран көрөн баран туохтан эрэ тапсыбатахтара дуу, бэйэтэ баҕарбатаҕа дуу тиийэн эмиэ оннугар олорунан кэбиспитэ. Таня эмиэ пиэскэ илиитигэр киирбитэ. Онтон байаныыһы сынньата таарыйа маассабай оонньуулары оонньообуттара, биһилэх кутуспуттара, шахталаабыттара ол сырыттахтарына туохтан саҕаламмыта буолла? Соҕотохто айдаан ампаалык буола түспүтэ. Буолунай Бааска икки Витька матрос икки хара-хараларыттан уолук-уолуктарыттан харбаһан турбуттара Витька чаҕайбыта дуу, охсуһун кэрэйбитэ дуу тэскилээччи буолта. Бааска буолунайы киирэн сыыһа-халты дайбаталаан барбыта, уолаттар ону быыһыы суугунаспыттара, сорохтор ол быыһыгар икки өртүттэн тэптэрсэн биэриэх курдук буолтара. Олорго улахан пиэскэ эмиэ баара. Бааска үрдүгэр түһэ сатыыра, оҕолор ону чугаһаппакка тута күөйэ түһэ сылдьыбыттара. Арай хамсаабакка миэстэтигэр олорбут олорбутун курдук Вильям эрэ олорон хаалбыт. Ол сылдьан биирдэ өйдөөн көөртөрө, улахан пиэскэ орулаабытынан балаакка ортотугар соҕотохто адаарыс гына түспүтэ. Ким да охсубутун хайалара да кыайан көрбөккө хаалбыта. Айдаан онон бүппүтэ. Петька туран сыҥааҕын тутта-тутта дьону эргиччи көрүтэлээбитэ хаста даҕаны уорбалыырдыы Вильямы одуулаабыта да хайыай, миэстэтиттэн олох турбакка олорор киһини туох диэн тыытыай, кини тииһин ол өлөттөрбүт быһыылааҕа балаакка ортотугар тыастаахтык хааннааҕынан силлээбитэ уонна доргуччу «Барыах, Танечка, мантан» диэбитэ. Таня хапсабар плаһын үрдүгэр түһэн буруйдаах курдук туттан бостуой аны эбии туох эмэ тахсыа диэн тыас хомуммуттуу сыыдам баҕайытык Петьканы кытта тахсан барбыта. Оонньоон үҥкүүлээн уурайалларыгар тиийбиттэрэ. Хас да оҕо быһыыны сылааһына сибилигин дьүүллүөҕүн диэбиттэрэ. Айхаалап буолбатаҕа землячество советын ыҥыран атын да ханнык да түбэлтэлэри кытары түмэн туран көрүөх көрүөхтээхтэрин эппитэ. Сергей уку-сакы буолан балааккатыгар тахсыбыта. Таһырдьа хараҥа балаакка айаҕар тардыалаһыы буола турар эбит. Суох мин эйиэхэ атаартарбаппын диир кыыс саҥата иһиллэр гына. Уол тугу эрэ үлүгүнэйэр кыыһы сосуһан көрөр. Тыытыма диибин, ол мин дьыалам, мин атын киһини кытары барсыам. Чугаһаан иһэн билбитэ Петькалаах Таня эбиттэр. Таня Сергейи билээт киниэхэ сыҕарыс гына охсубута. Сергей, баһаалыста миигин дьиэбэр тиэрт эрэ, диэбитэ быһаччы куолаһа көрдөһөрдөөҕөр соруйар курдук иһиллибитэ. Оттон кинини, диэн Сергей нууччалыы киниттэн буолбакка Петькаттан ыйытар курдук туттубута. Мин эйигин күүтэн турабын, диэбитэ Таня нууччалыы уонна Сергейи тоҥолоҕуттан ылбыта. Чэ барыах даҕаны. Петька туора диэн үөхсэ-үөхсэ тыаһа балааккатыгар киирэн хаалбыта, сай курдук салгыннаах тымныы киэһэ буолбут этэ. Сергей төннөн киирэн сон кэтэн тахсыбыта уонна иккиэн өссө да утуйа илик бөһүөлэги ортотунан аа-дьуо уопсай дьиэлэр диэки хаамсыбыттара. Сергей бастаан кэтэйэргэ дылы этэ, онтон кэлин Таня ыксаабатын нус-хас курдугун билэн наҕылыгар түспүтэ. Бачча халтаҥ таҥаһынан тоҥмот бэйэтэ дуу диэн аргыһын үөһэ-аллара көрбөхтөөн ылбыта. Тоҕо барсыба сыбатын кинини кытта. Билбэккин дуо кинилэр хайдахтаах настыырнайдарын ордук испит буоллахтарына. Кимнээҕи этэҕин ити кинилэр диэн. Ээ, уолаттар эһиги бары даҕаны. Ол иһигэр мин эмиэ дуу билэ иликпин эйигин өссө. Барсыбат эрээригин үҥкүүттэн тоҕо кинилиин бииргэ тахсыбыккыный? Итиннэ хаалбыта буоллар сүгүннүө үһү дуо? Оҕолор бары эйигин барыста дии санаатылар. Ээ, туох да диэтиннэр. Кыһаллар үһүбүн дуу мин онно Барсыбыт да буоллахпына туох буолуо үһү, онтон хааман иһэр уулуссалара сорох сиринэн бадараана, сорох сиринэн буора үргэнниирэ бэрт буолан, кытыы улуус уулуссанан эргийэ барбыттара. Сергей бэйэтэ төһө да дьагдьайар истэр сонун биэрээри гыммытын Таня буолумматаҕа. Бэйэҥ тоҥооругун. Куһаҕан быһыы таҕыста бу киэһэ. Ити барыта Вильям дьыалата кини охсубут буолуохтаах мин билэбин. Бастакы айдаан тахсарыгар баҕас буолунай буруйдаах, сааһыгар сүгүн сылдьыбат. Бу сырыыга баҕас эһиги уолгут буруйдаах ким диигин аатын били мэлдьи тельняшкалаах сылдьааччы уол Витя Витя буолунай уһун киэһэни быһа суустаан тахсыбыта кэккэлэһэ түстэллэр эрэ мөлтөх көлөөх киһигин да диир көрөрүгэр соруйан Ларисаны ууруур сыһыары тарпахтыыр ол быыһыгар дьэ бу кыыс со смаком да диэмэхтиир Лариса миэнэ буолтар аатта да диир эн былдьатан баран тоҕо батыһа сылдьаҕын да диир быһа араастаан сордоон таҕыста Лариса буолан ону барытын Истэ сылдьар туох да диэбэх хата саһыгыраччы күлэр. Мин буолунай эбитим буоллар, уолуктаһан хайаан тарбыаласпакка биирдэ сыҥаахха биэрим этэ. Эн Вильямыҥ курдук. Вильям итинниккэ баҕас маладьыас, ыаһахтаһа турааччыта суох. Оччоҕо Петьканы бу киэһэ охсубута сөп дуу? Сыыһатын сыыһа ардыгар ааһа хабыр буолан ылааччы. Уопсайынан наһаа үгүстүк үҥкүү буолар, аҕыйахта түһүөххэ баар этэ. Дьэ, холобур, бүгүн нэдиэлэ ортотугар туохха наадалаах этэй? Үҥкүү буоллун доҕор, тура-тура арыгы иһэ сатыахтааҕар, ол оннугар эрдэ утуйар кэмҥэ лоп бүтүөххэ наада уонна мээнэ элбэх киһини мунньар олох наадата суох. Холобур, бүгүн ааһа элбэхпит. Ону-маны кэпсэтэ да истэр Сергей санаата атыҥҥа буолта. Дьикти даҕаны быһыылаах киһи айылҕата диэн. Сибилигин бу үҥкүү кэмигэр оҕолор туохха да кыһаммат аралдьыйбыт аралдьыйбат курдуктара үрдүттэн көрдөххө барыта үүт тураан музыка оонньуура ким төһө баҕарарынан сатыырынан санаата кэлэринэн көҥүллүк талбытынан үҥкүүлүү сатыыра онон бүтэрэ атын кыһалҕа кимиэхэ да суоҕун курдук этэ оттон истэригэр буоллаҕына ити барыны билэ-көрө чинчилии ырыта сырыттахтара ким хайдах туттубута туох диэбитэ ким кими сөбүлүү көрбүтэ өһүү санаабыта барыта ахсааҥҥа сырыттаҕа Витькалаах Бааска иирсээннэрин ис хоһоонун ити ырытан таһаардахтарын. Итини соҕотох Таня эрэ бэлиэтии көрбөтөх буолуохтаах, үгүс оҕо хараҕар хатаабыт буолуохтаах. Киһи айылҕата диэн дьикти, итинник майгы ордук кыргыттарга сайдыбыт дуу ханнык эрэ, уолаттар кэм мөдөөккө судургуга дылылар. Чэ кэллибит диэн саҥаттан Сергей көрө-билэ да истэр дьик гына түстэ. Таня ааҥҥа тохтообокко дьиэ күлүгүн диэки ааһа хаамта тохтоон саҥата суох утарыта көрсөн балачча турбахтаатылар. Чэ бакаа Сергей дьээбэлэнэн унаарыччы тарда-тарда онно сөп түбэһиннэрэн күөрэччи көтөҕөн аҕалан илиитин уунна. Таня Сергей илиитин сып курдук хабан ылан баран түөһүгэр туппутунан киниэхэ сыста түстэ. Сыллаарыы саатар биирдэ. Сергей кыыс сыстан биэрбит сымнаҕас уоһун уураан ылла. Оттон Таня бэйэтэ уураан барда ол быыһыгар иһиллэр-иһиллибэт гына сылаас баайытык уол кулгааҕар сибигинэйдэ. Тарата түһэн ыыт ээ кыратык. Онтон эмиэ уураһыы икки өттүттэн. Билэҕин дуо, хайдахтаах ууруохтаах киһиттэн бу бүгүн куоппутум буолуой, эйигиттэн буолана бу көрдөһө турабын. Таня сүүһүн Сергей түһүгэр умса анньан турда. Баҕарбат үһүбүт дуо? Биһиги биир эмэ үчүгэй уол илиитин иһигэр буолан ылыахпытын. Сергей Таняны хонноҕун анныттан кыбынан кэриэтэ хам тардан туран харса суох уураан барда. Чэ сөп буолла, ыыт-ыыт, ыыт диибин дии, түксү, кэбис түксү. Таня уопсайынан Уопсайын ааныгар Сергейи дьиэрэҥкэйдии былаан лэглэритэн илтэ, чэ, үчүгэйдик утуй диэн сапсыйбахтаан баран иһирдьэ сып гынан хаалла. Балаакатыгар диэри Сергей өйүн-төйүн булбакка тиийдэ, хайда-хайда баҕайыны илэ дуу, түүл дуу, туохха-туохха тиийэн тигэнэн эрэбиний бу, Настям туох диэҕэй, киһи да бөҕө быһыылаахпын дуу, тугуй дуу, дуу. Ити эрээри кыыс бэйэтинэн көрдөһөр буолтун кэннэ дьиибэ киһи Таня ис киирбэҕэ бэрт ээ кыайарыҥ өйдөөх даҕаны уол оҕо курдук ээ кэпсэтэргэ аһаҕас толлугаһа суох туох баарынан кинини кытары чэпчэки судургу бэйэтэ кини кырдьыга дуу оонньоон дуу хата мин кырдьыгым буола сыста буолбаат оо муҥ эбит киһи күлүөх туохха-туохха тиийэбин бу гынан Балааккатыгар киирбит оҕолор уоттан умуруоран баран утуйбакка кэпсэтэ сыталлар эбит. Кирилл суох. «Ну, девчонка», диир орто Петька оронун оронугар эргиэргэ киһи ойуулуоҕун тыла тиийбэт. Борис сэҥээрэ сытарын көрөн баран Сергей сүрэҕэ нүөлүйбэхтээн ылла кини тута сирэйдэ ким туһунан кэпсэтэллэрин. Букатын оҕочоос доҕор, пионерка курдук сип-сибиэһэй, сабыс-саҥа ситэн тахсыбыт батон курдук бэйэлээх Петька соруйан Бориһы тыраханыы гына сытар. Кырдьык оннук кырасаабысса дуосаҕа кэлбит кыысчааҥҥыт Борис хараҕа чаҕылыҥнаан дьэ сэргэхсийбит сыттыгын үрдүгэр тахсан өттүгэстии ыһытынан кэбистэ. Оччоҕо миигин билиһиннэрэ тардыы. Аа, Петька, тылын итэҕэйэ сырыт, Киевкэ дөбөҥнүк тиийиэххит, Сергей оонньообута буолла. Эн кырдьыгын этиий, саамай көннөрү кыыс эрэ курдук кыыс, буоллар да билиһиннэр миигин. Көрөөр бэйэҥ, баҕар көрөөт киэр хайыһыҥ. Тугу аата ааттаһа сыттаххыный, тиий ээ, кыыска бэйэтигэр син биир бэлэм буолуо билсэргэ, балаакка түгэҕиттэн Витька матрос куолаһа доргуйда хайаан утуйбакка сыппытай уулаах муҥутаан абалаах да буолар эбит бу тылын ыстаан эрдэҕин көр кырбана сыспыт кыһыытын киһинэн таһааран эрдэҕэ туран үчүгэй аҕайдык дайбаабыт киһи Сергей суорҕанын иһигэр кыбдьыгырыы сытта онтон ыксаан хаһыытаан тоҕо барда матрос дьэ сэрэн бэйэ дьиэтин иһэ буолан таах аһарабын өскөтүн биирдэ эмэ туора дьон истэригэр итинник тылгын ыстыыргын истиэм дьыала куһаҕан буолуо ол кэриэтин иккиэммитигэр куһаҕан буоллун сэрэппэтэҕэ диэйэххиний уолаттар ылы-чыппаартара Витька эмиэ ах барбыта арай кими кыайаары диэн ботугуруура иһиллибитэ. Чочумча буолан баран Петька эмиэ оргуйан кэлбитэ. Көр эрэ, үнүргэттэн бэлиэтии көрөбүн. Арай сылдьаар, сылдьаар, кими да кытта кэпсэппэт, табаарыстаспат, туохха да аралдьыйбат, наар бэйэтэ бэйэтигэр, оннооҕор бэйэтин кыргыттарын кытта бодоруспат, туора сылдьар, тыый дии саныыбын. Кыра буолан баран туох кытаанах кыыһай, оттон бүгүн билбитим, па, бэтэрээҥҥи киһи эбит. Нохоо аҕата дьэ уураһарын оҕото баар уот, уот кистэнэн саһан кыым буолан кылайа сылдьар эбит. Ыытымаары өлүү бөҕө уччу доҕор тымныыта бэрт сарсын киэһэ хараҥа буолуута эмиэ кэлээр диир. Дьэ хата аҕыйах кэмҥэ сөптөөх дьүөгэбин бадьыыстаһа түһэр киһибин буллум быһыылаах. Буолар буолбал лахсыыргытын тохтотуҥ эрэ. Бириэмэ ыраатта сарсын үлэҕэ туруохха наада. Ити Гриша суон куолаһа барыларыгар сокуон. Көрүлүү түстүгүт сөп буолуо, туох барыта кэмнээх мээрэйдээх буолар үчүгэй. Уолаттар начаас икки ардыгар утуйталаан хаалбыттара. Иһигэр ону-маны буһара эмиэ да кыйахана син балачча сыппахтаан баран ханна барыай Сергей эмиэ утуйбута. Түүн төһөтүгэр эбитэ буолла арааһа сарсыарданан бадахтаах суорҕанын арай киһи тардыылар. Уһуктан кээлтэ Кирилл кэлин олорор эбит. Урут испэт бэйэтэ айаҕын сыта бүтүннүү арыгы. Сергей эн үчүгэй киһигин, ону мин билэбин, тыла бөҕө үстүбүт. Эн миигин баалаама, хаһан да оспуордуу санаабат буол. Уолаттар бүгүн миигин кыайдылар, арыгынан кыайдылар. Балтараа мөһөөҕүм барда. Тугу-тугу этэҕиний, Кирилл, халаатылар дуо? Суох, халаабатылар, бэйэм ыыттаҕым дии. Чэ, туох буолуой, мин кинилэртэн оччону ылбытым буолуо. Ол аайы аны сүүйтэрбэт кырдьаҕас буолуом, тохтоотоххут буолуо. Тугу хаартылыы ыртыгыт дуо? Чэ, оннук курдук быһата. Кирилл аныгы киһиэхэ ол куһаҕанын сатамматын билэҕин дуо? Эн миигин үөрэтэ сатаама, баҕар бэйэм ону эйигиннээҕэр ордук билэрим буолуо. Эн оонньоон көрбөт киһи хантан билиэххиний уонна баран билэҕин дуо диигин өссө кырдьык-хордьук билэр киһиэхэ дылы. Сэргээ, куһаҕанын билэр буоламмын эйиэхэ кэпсии олордоҕум дии. Оччоҕуна тохтот онтугун. Аата силлээн кэбиһэргэ дылы эттэҕиҥ кэбэҕэһэ. Ити барыта билбэккиттэн. Сергей мин хараҥа аньыылаах киһибин. Билэҕин дуо мин хармааммар төһө харчы баарын хантан билиэххиний ону эн баһаам харчы баар. Эн ону өйгөр батаран кыайан таайыаҥ да суоҕа барыта сүүйбүт харчым. Мин сүүйүгэспин ээ Сергей. Миэхэ хаарты тахсымтыа эрдэ үйэлэнээри гыннаҕым буолуо. Чэ ити хааллын. Саха уолаттарын үөрэтэ такайа сатыыбын да олох ылынан биэрбэттэр дьараалларыҥ баара. Түмүгэр хайаан да сүүйтэрбит буолаллар. Ханна оонньуугут ол? Ээ, уопсай дьиэҕэ биир муннук хос баар. Дьэ, араас урдустар онно бааллар нокоо. Сахалар элбэхтэр дуу? Ээ, үс-түөрт уол сылдьар. Үчүгэйэ бэрт дии, ГЭС тута кэлбит аатыран баран айахпытын хаартынан ииттэн барабыт дуо? Мин үлэлиибин, кимтэн да итэҕэс аахсыбаппын, оттон ол хаарты диэн бэйэм кыдьыгым буоллаҕа. Туох булбут соттоох дьону буулаатыгыт? Тоҕо туох туох иннэ диэн сороххут күлүгээнниир, сороххут арыгылыыр, өссө хаартыһыттар көстүбүттэр, үүртэлээн кэбиһиэххэ наада, к чертовой матери, Сергей хаһыта таабытыттан сорох уолаттар уһугуннулар быһыылаах, итиннэ-манна ороннор тыаһа талаан ыллылар. Эн аргыый, ыксаама, итини мин эйиэхэ тоҕо кэпсиибин диэ, арааһа кэлин сыаналаан толкуйдаан көрдөххө бу дьыаланы тохтоттоххо сөп буолсу. Оннук санааҕа кииртэлиир буолуталаан эрэбин. Бу дойдуга кэлэн атын тугу даҕаны билбэккэ-көрбөккө бу эн курдук үчүгэй дьону кыттары билсибэккэ, табаарыстаспакка, биирдэ истиҥник кэпсэппэккэ, биир киинэҕэ, биир таансыга сылдьыбакка наар ол дьаллык эккирэтиитигэр сылдьан бараары гынным. Оннук буолар, арааһа табыгаһа суох буолсу. Чуур, ол гынан баран эмискэ быраҕыа дии санаама, баҕар олох да быраҕыам суоҕа. Ол бэйэм дьыалам. Баҕар көннөрү аччатыллыа эрэ, сөп дии Сэргэй. Кэлин олох бэйэтэ көрдөрөн иһиэй хайдах буолар. Сэргэй, дьэ, бу кэпсэтиибит туһунан икки атахтаахха иһитиннэрбэккин, олох чып кистэлэҥ буоллаҕына табыллар. Мин ити эрэнэр буоламмын эйиэхэ кэпсиибин. Сөп дуо, Сэргэй? Сөп-сөп, чаһыт, утуй. Төрдүс. Даланов үлэлиир хоһо тобус-толору кумааҕы, ханнык эрэ хонтуора көһөн кэлэн үлэлии олорорун курдук ыһыллаҕас бөҕө. Суот, арифмометр, логорафи... лого логарифмическай линейка, электроннай суоттуур массыына, ахсааны кыайыы-хотуу өртө бары барыта баар. Түннүк аттынааҕы муннукка туохха эрэ тутуллан чертежнай дуоска турар. Үрдэ бүтүннүү араастаан эриллибит сууламмыт чертежтар рейсшина, готовальня эҥин. Ити арифмометры баҕар эһигини туттуохтара диэн аҕалбытым. Ха, хайаҕа эмит сатыыра буолуо дуо? Станислав Георгиевич үлэтиттэн сибилигин да кэллэр төгүрүк суукка тухары бу кыараҕас хоско хаайылла сыппыт көрүҥнээх түппэх сатаан бардахха халаатын кэтэн кэбиспитэ сибилигин утуйан турбут киһини санатар. Билбэтим ээ, Сережа Атаров симиттэн кэтэҕин баттаа баттаамахтаан ылар өссө уруккута буоллар тарбаныа хааллаҕа. Оо, атаһым туох-туох көмөлөһөөччүлэри аҕалтыыр буоллуҥ муҥар Бары кыргыттар ээ, Станислав Георгиевич тиэхэлээхтик күлэр, кэтит сирэйигэр тэбис-тэҥ тиистэрэ кэчигирииллэр. Тойон дьиэлээх наар сөбүлүү көрөр эрэ кыргыттарын ыҥыртаабыт буоллаҕына көҥүлэ. Тугу сатыылларын, туохха дьоҕурдаахтарын ыйыталаспатах буолуохтаах, ол чуолкай. Сергей соруйан хоруйдаабат. Далановка кумааҕытын наардыырыгар көмөлөспүтэ буоллар, кухняттан сылаас ас сыта дыргыйан кэлэр дьиэлээхтэр кыра киһилэрэ иккитин ааһан эрэр Таатта Даванов, ол аата Сашка Даланов мааматыгар тугу эрэ ыаспайдаан чаҕаарара иһиллэр. Оо, Вералаах кэллилэр, Сергей түннүгүнэн көрөн саҥа аллайа түспүтүн бэйэтэ да билбэккэ хаалла. Хайа доҕоор, олох ахтан бүтэн олорор эбиккин дуу, Станислав Георгиевич ону эмиэ быһаарбата. Ити биирдэһин ким диэн диэтиҥ этэй? Нарыйа диэн, Нарыйа Чаранова. Били манна Кыыс Хайаҕа олорор Сахаар оҕонньор сиэнэ Якутскайга культпросвет оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан онтун быраҕан тутууга кэлбит, кэлбитэ аҕыйах хонно. Аны өссө биир хайалара кэлиэхтээх этэй? Таня. Хата хайаҕытыттан да Таняҕа туһалаах буолара буолуо ылынан кэллэҕинэ. Оҕолор киирэннэр кухня аҥар Эҥэр айдаан буола түстэ, аҕыйах саҥалаах бэйэтэ наар Вера кэпсэтэрэ иһиллэр, Нарыйа саҥата иһиллибэт, сотору Таня кэлбитэ билиннэ, оҕолор арай бэттэх кэлиэхчэ кэлбэттэр, Сергейдээх кумааҕылары бэрийэ охсоору ыксыыллар да онтулара бүтэн биэрбэт. Үнүрүүн стуорга киирэ сылдьан баран Даланов тахсан перемычка оҥоһуутун Батурин этиитинэн суоттаан көрбүтэ үүт харахха кини эппитин хоту тахсыбыта. Перемычканы өрүс түгэҕинэн ыраастаан баран аҕыйах буорунан оҥорордооҕор Ыраастаабакка эрэ сүүрбэ төгүл элбэх буорунан оҥорбут быдан барыстаах буолан тахсыбыта. Батурин ону хайдах өтө билбитин муодарҕаан Даланов эргитэ сылдьан хат-хат суоттаан көрбүтэ да син биир оннук тахса турара. Ханнык эрэ гений дуу, аптаах киһи эрэ дуу итинник биир чыпчылыы иһигэр быһаарбыта табыллыан сөптөөҕө. Даланов ону төһө да сөхтөр бэркиһээтэр сыыппара диэн сыыппара ол ыйыытыгар салайтарарыгар тиийбитэ. Быстах-быстах икки перемычка оннугар өрүс сүнньүн олорчутун биир перемычканан баһан сааскы халаан уутун аһарыы схематын урукку бырайыактаммытыттан төрдүттэн уларытар гына саҥа былааннааһыннарыгар перемычканы өрүс түгэҕин ыраастаабакка эрэ судургутук оҥороллоро үлэни өссө төгүл хас эмэ бүк чэпчэтэр этэ. Ол расчетун оҥорууга Даланов эмиэ отдел дьонун барытын туруораары гыммытын бу сырыыга начальник буолумматаҕа. Биһиги урукку бырайыагы ылыннарар эбээһинэстээхпит, диэбитэ Друздев хобдох баҕайытык туттан олорон. Эбээһинэс эбээһинэһинэн Гаврил Федорович ол гынан баран саҥа схеманан ылыннахха перемычканы быйыл кыһын холкутук кутан бүтэриэххэ сөп. Оттон барсыҥ буоллаҕына уонча мөлүйүөҥҥэ чугаһыыр. Ону билэ-билэ хайдах аккаастаныахха сөптөөҕүй Даланов начальнигын итэҕэтэ сатаан көрбүтэ. Тутааччылар идеялара тутааччылар бэйэлэрэ оҥордуннар. ГЭС тутуута бүттүүн барыбыт интэриэспит. Тутааччы буол, бырайыактааччы буол, государство иннигэр эппиэтинэспит биир. Инникитин аны эн саҥаны киллэрэ сатааһынынан ордук үлүһүйбэккэр сүбэлиибин. Сүктэриллибит эбээһинэспэр государственнайдык сыһыаннаһа сатыыр иһин хаһан баҕарар турунуом. Саҥа схеманан дьарыктанаргын начальник буолан туран бобобун, атын расчеттаргынан дьарыктан. Итиччэтигэр мин үлэ бириэмэтин тас өттүгэр дьарыктаныам. Ол бэйэҕит дьыалаҕыт. Итэҕэтэ сатыырга киириммэт уустук киһи. Онон бу Далаана Паня утуйбатаҕа хас да хонно соҕотоҕун түүннэри саҥа схема расчетугар олорор ыксаан бэҕэһээ Атаарабы көрсөн оҕолору мунньан боростуой суоттааһын быстах схемалары оҥортооһун өттүгэр кэлэн көмөлөһөн баралларыгар көрдөспүтэ. Олоро бу муһуннахтара. Хайа оҕолор хайыыбыт үлэлии түһэн баран аһыыбыт дуу, бастаан аһыыбыт дуу. Станислав Георгиевич оҕолортон тахсан ыйытар. Хайдах буоллун аһыахтара буоллаа дии Галя хара баттахтаах дьылыгыр уҥуохтаах дьахтар дьахтар да буолуо дуо туора сиргэ көрбүт киһи кыысчаан диэх киһитэ кэргэнин кынчарыйбыта буолар. Кэбиис, үлэлии кэлбит дьон үлэлиэ этибит буоллаа дии диир Вера сымнаҕас сымнаҕастык. Аһыахха да син мин сменам кэнниттэн аһаабакка сылдьабын ити түргэн тыллаах мугутаан Таанньа. Уонна арба үлэлии түһүөхпүтүн остуолбут табыллыбат эбит. Чэ, наҕылыччы аһаан, иһити-хомуоһу сайылаан баран үчүгэйдик ньыгыччы олоруохпут, халлаан сырдыар диэри. Чаҕыйбат кинигит буоллунууй? Саҥата суох сылдьарын бэргэһээтэ быһыылаах Нарыйа тыл кыбытта. Галя остуолу бэлэмниир диэри Далаанап хоһугар киирэн ким тугу гыныахтааҕын үлэ үллэһиннилэр, өлүүкэ-өлүүкэ сорудах ылаттаатылар. Саамай наадалаах киһилэр орто оскуоланы бүтэрбит быһыытынан Вера буолан таҕыста. Киниэхэ өрүс түгэҕин профилын туттаран кэбистилэр. Үөһээҥҥи уонна алларааҥҥы диэн аатырар икки перемычкаҕа киирэр суглинок объемун ааҕыахтаах. Перемычка разреһа маннык диэн Станислав Георгиевич Вера илиитигэр үүт-үкчү геометрия учебнигар баар трапецияны туттаран кэбистэ. Арыый да черчениеҕэ дьоҕурдаахтарынан Таня буолла. Киниэхэ ханнык эрэ икки суол чертеһу ырааһыгар таһаарарга сорудахтанна. Маны оҥорон буолла, хайа хаһан эрэ бэл художница буола сатаабыттаах этибит. Үлэ саамай боростуойа Нарыйалаах Сергейгэ тигистэ быһыылаах, биирдэстэригэр суоттаа диэн уп-уһун таблицаны туттаран кэбистилэр, биирдэстэригэр массыына кыраны кыра кырыныытын схемаҕа сууккаҕа нэдиэлэҕэ төһө буор таһыллыан сөптөөҕүн ааҕарга түһэ түһээн түстэ. Оҕолоор үлэ кэнниттэн тоҕо сынньаммакка муҥнаатаҕай диэн миигин баалааман, өрөбүл да күн көрдөһүөхпүн сөп этэ гынан баран, онно олус хойут буолсу диэн бу бүгүн ыҥыртаатым. Остуолга Остуолга олортообуттарыгар Станислав Георгиевич арыгы түҥэтэлээтэ, хаһаайка баар буолан кэпсэтиилэрэ наан нууччалыы буолла. Хайа ким тугу иһэрий кыргыттар шампанское кутар инибит, ээ миэхэ үрүҥтэн кут диэн, диэтэ Таня дьалайбатах быһыынан. Шампанскайтан куттаҕым ыалдьааччы. Эйигин билэбин билэбин. Хайа аны итирэн хааллахпытына туһалыырбыт аччаан хаал тахсаара Вера өскүөрүтүн тыл кыбытта. Бары аһаамахтыы түһэн баран арыгыларын да умнубатылар. Вера кыратык сыпсырыйан истэ, Таня хаптас гыннаран кэбистэ, онтон Нарыйа уоһун эрэ уган ылла. Хайа Нарыйа, амсайбат эбиккин дуу Сергей оонньоон соһуйбута буолла. Көр эрэ бу тутааччы кыргыттары ыстааһырдаххына сотору эн эмиэ итинник хантатар буолуоҥ. Ыы, буолбатах баҕайымыны көрө-көрө сиргэнэбин. Тумсугун алыс тулҕаҕа соттума тоҕойуом. Бу дойдуга оннооҕор буолуохха үөрэтиэхтэрэ Таня өһүөннээбит курдук таһаарда алҕас саҥардым диэн онтун сымнатаары эбэн биэрдэ. Оонньоон этэбин, ылынан санааҕар тута сылдьаайыккыный? Алыс оҕоҥ бэрт эбит, ол иһин дьиибэлээбит быһыым. Арыгыны иһимэҥ-иһимэҥ, саатар эһиги кыргыттар олох сухой закон олохтуох баар этэ бу дойдуга Галя киһитин диэки чап чарааһынын көрбөхтөөн ылла. Стасик эмиэ иһэ охсон кэбистэ төһө эмэ утуйбакка сылдьан. Нарыйа диэ, үчүгэй ааттаах киһи эбиккин доҕор. Сахаҕа Станислав Георгиевич Галя этиитин истибэтэх курдук буолла. Киһи эрэ барыта мин ааппыттан иҥнэр, Нарыйа симиттэн эмиэ тэтэр гынан таҕыста. Арыгыта суох буолар буоллаххына, ол аата эһэҥ курдук буоллааҥ дии, арай кини наар кырдьаҕас киһиттэн арыгыны амсайбат киһи. Аны барыларын болҕомтолорун Таатта Даванов тардан барда. Анараа киһи тэйиччи соҕус бэйэтин олоппоһугар аһыы олорон тотто быһыылаах аһын тобоҕун мааматын сэриилээн-сэриилээн баран миискэтин ылан бэргэһэ гынан хары ханньаччы уурунан кэбиһэн күллэртээтэ. Хайа оҕолоор, уонна туох кэпсээннээх буолаҕыт Таатта көрүдьүөһэ бүппүтүгэр хаһаайын соһуччу ыйытта. Суох, барыларын иннигэр Вера хоруйдааччы буолла. Хайдах суох буолуой? Саатар экзамен туттарсыбыккытын кэпсиэххитин. Сергей оҕолор ыалдьар миэстэлэрин таарыйда быһыылаах. Вералаах Нарыйа өрө аймана түстүлэр. Уу, саҥнатыма даҕаны дии оҕуста Вера холку наҕыл бэйэтэ. Прямо иһим буһар. Ол туохтан буһарын истээри Вера быһаарыытын күүтүөх курдук гынан истэхтэринэ Нарыйа быһа түстэ. Просто наһаа элбэхтик усталлар, наһаа элбэхтик шпаргалканы тутталлар. Сорохтор олох кэрээнэ суох быһыыланаллар, саатар кыргыттар Вера туох диэҕин тыл кыайан булбата быһыылаах. Ээ, мин бастакы предмети тулуйан көрөн баран иккискэ эмиэ оннук буолбуппуттан демонстративно тахсан буолбутуттан демонстративно тахсан барбытым. Комиссияҕа сурук хаалларан баран, испиискэ саҕа кумааҕы инниттэн суобаспын киртитиэ суохпун. Ол кэриэтин специальноһа да суох сылдьылла. Ну, маладьыас, Галя саҥалыы түстэ, сөпкө гыммыккын. Уонна кыһыта баар, сорохтор бэйэ-бэйэлэригэр куһаҕаны баҕараллар. Эн үчүгэй буолуоххун баҕарбаттар. Дьэ, үтүрүйсүү, кычырыйсыы, Нарыйа улам омуннуран истэ. Көр, оннооҕор биир кыыс миигин бу курдук диэтэ. Ээ, Якутскайга үөрэммэккэ тоҕо манна кээлкини харчыга ымсыыран сылдьаҕын. Просто наһаа кыһыйдым. Хата, бэйэтэ ымсыыран сылдьар быһыылаах. Ол иһин этэр буоллаҕа дии, дии бэйэтин бэйэтинэн охсон. Диэтэр да, эн син киирдиҥ, Сергей урут истибит суола быһыылаах күлэ-күлэ тэптэрэн биэрдэ. Киирдим, аһа, син. Хайа Нарыйа, ылыллан баран олороҕун дуо? Дьэ, маладьыас эбиккин. Ылыҥ, эҕэрдэлиэххэйиҥ, Станислав Георгиевич ытыһын таһынна. Бары ытыстарын таһыннылар Таатта Даванов эмиэ. Ким шпаргалканы Хото туттубут киирдэ, ким чиэһинэйдик туттарсыбыт хаалла, Нарыйа абарбыта өссө да ааһан биэрбэт. Оттон эн хайаан киирдиҥ? Шпаргалканан дуо? Нарыйа соһуйан хараҕын кип-киэҥинэн өрө көрөн таһаарда. Сүүстэ! Онтон эмискэ тугу эрэ өйдүү биэрэн ол санаатыттан бэйэтэ да тардынан күлэн кэлээри гына-гына кыатанан сөмүйэтинэн килиэп бытархайын остуолга ыгыта баттаамахтыы олордо. Ол эрээри ахсааҥҥа биир уол көмөлөспүтэ. Бары күлсэ түһэллэр, бэйэтэ эмиэ күлэн тэбис-тэҥ ыраас тиистэрэ килбэс гынан ыллылар. Ол иһин оннук буолуо этэ, табаарыстар оруннааҕы кэпсииргит буолуо гынан баран хайаан да омуннуур буолуохтаах этигит күлэн бүппүттэригэр Станислав Георгиевич түмүктүү эттэ. Сахалартан уонна хас оҕо киирдэ? Икки уол туттарбыт бадаҕа. Оттон Таня эн? Кэпсэтиигэ кыттыбакка олорорун иһин Станислав Георгиевич ыйытта. Ээ, мин туттарсыбатаҕым, айыкка нервабын харыстыыбын. Хара да силата баар төрөөбүт дойдуга туһалыырга. Хары да. Маладьыас, Таня, Галя күлэ түһэр. Мин итинник көрүдьүөстээх буолары таптыыбын. Кыргыттар дьиэлээх Галя иһит хомуйар кэмнэригэр Станислав Георгиевич киирэ-тахса сылдьар Нарыйаны кытары тыл бырахсан кэпсэттэ, эһэтин туоһуласта, олоҕун-дьаһаҕын сураста, хас да сыллааҕыта трактористар Сахаар оҕонньор үүтээнин алдьатан турардаахтарын былырыын кэнниттэн истэн соһуйан Батурин ол атыытын хайаан даҕаны оҕонньорго кырдьаҕас киһиэхэ төлүүр наадалааҕын эппитин кэпсээтэ. Онтон сиэрдээн Сахаар оҕонньору аан бастаан хайдах көрсүбүтүн билсибитин аҕынна. Ол өй уктаҕа буолуо биирдэ Вера аймана түстэ. Арба даҕаны Станислав Георгиевич аан бастаан хайдах бу дойдуга кэлбиккин тутуу бастаан хайдах саҕаланан барбытын сырыы аайы кэпсэтиэх кэпсиэх буолаҕын да Албыннаан иһэҕин, кэпсээ булгуччу бу киэһэ. Кырдьык, Станислав Георгиевич, кэпсээ эрэ. Чэ, кэпсээ, көрдөһөбүт. Оҕолор хоруйдуур бокуой биэрдэрбэккэ тула кэлэн олорон кэбистилэр. Оо, үчүгэй мемуарииһи булбуккут дии. Киһи кэпсиирэ туох да суохха дылы ээ, Далаана буолбахтаата. Чэ, бэйи буоллун даҕаны кэпсиим дуу. Түөрт-биэс сыллааҕыта манна тутуу саҕаланыаҕа балтараа сыл курдук иннинэ изыскательнай партия мин топограбынан ананан барыта сэттиэ буоламмыт вертолетунан Якутскайтан Кыыс Хайаҕа бырахтардыбыт. Кулун тутар ыйга мин ол иннинээҕи дьыл институту бүтэрэн кэлтим, сулумахпын, дьонум тыаҕа бааллара, партия Москваттан быһа тэриллэн кэлбит этэ, начальнига Мурашов Георгий Романович диэн, ону таһынан бырайыак кылаабынай инженера Лагутин кэлсибит этэ быстах билэ-көрө. Этэллэр правительственнай сорудах баар хотун өрүскэ ГЭС тутуллар буолла бырайыагы саҕаланан эрэр тутуу управлениета тэриллэн техника ананан үлэһит күүс хомуллан эрэр аны күһүн манна кэлээри суолга туруохтаахтар диэн. Кыыс хайаҕа түһээт туох ханнык иннинэ онно гидрометеопост астыбыт. Хаары, ардаҕы, температураны кэмниири таһынан өрүс уутун, сүүрүгүн күүһүн мээрэйдиир сыаллаах. Биһиги иккиэ буолан ол разбивкабытыгар сырыттыбыт бастакы икки күммүтүгэр. Ол икки ардыгар дьоммут колхуостан көлө таба эттэстилэр, сирдьит булуннулар, хас да рабочайы наймыластылар. Онон биһиги Кыыс Хайаҕа 200 хоноот айаҥҥа туруммутунан бардыбыт. Өрүһү таҥнары ГЭС стуорун була. Барыта биэс створу үөрэтэн көрөргө быһаардыбыт. Бу оргуй харгыгыта үөһээ биир, мантан аллараа үс сиргэ. Эрдэттэн санаан кэлбит сирдэрэ бу эбит, онон үлэбитин мантан саҕалаатыбыт. Балаакка туруоруннубут, мас солоотубут, тригонометрическай вышка оҥордубут, репер репер диэн геодезистэр оҥорор бэлиэлэрэ. Олордуталаатыбыт. Онно сылдьан өбүгэ саҕаттан тыһыынчанан сыллар тухары туох да оймоон көрбөтөх биир дэхси киллэм хаарын алдьатан кэһэн түнэйдээн иһэн санаан көрдөххө кырдьык дьикти этэ. Аны үс-түөрт сылынан маннык буолуо диэҕи киһи өйүгэр баппат. Киһи итэҕэйиэ суоҕун курдуга. Үйэ-саас тухары нөрүйэн нуктаан турбут бу ытык хайалар сүдү сис тыалар сотору айманан туруохтара уһуктуохтара диэтэххэ ол санааҥ аптаах остуоруйа дуу, дьикти түүр дуу курдук буолан кэлэрэ. Москваҕа хатамматаҕына хаалыа да буоллар хааччыйаҕа бу оргуй харгытын устуорун съемкалыы охсон улахан масштабтаах карта оҥорон ыыппыппыт. Муус устарга буровой станоктаах эҥин геологтар этэрээттэрэ кэлбиттэрэ уонтан тахса киһи. Онон икки киһи хайдан икки аҥы хайдан икки створга тэҥинэн үлэлээн баарпыт. Сайыны быһа үлэлээбиппит кэннэ күһүн балаҕан ыйын бүтүүтүгэр ол биэс створбутугар бары өртүнэн саамай ордуктара диэн бу створу талан ылбыттара. Онно вышка саайталаан баран утуу-субуу туран сорох илиибитинэн өрө уунан сорох туораттан мас тоһоҕону тутан биэрэн сорох бытыылканы тутааччы эмиэ баара. Бионча метр үрдүктээх быһыт сүнньэ манан барар диэн бэлиэтээн хаартыскаҕа түспүппүт. Ол манна баар да ыраах буолу көрдүөҕү билигин көрдөххө көрүдьүөс баҕайы олохтоох сиһилии изысканиебытын дьэ ниябыт дьэ саҕаламмыта биһиги топографтар хаттаан саҥа съемка оҥорон барбыппыт бу бөһүөлэк туруохтаах миэстэтин кытары хабан оттон геологтар биоһоннуу метр гына гына гааһы саахыматтыы үүттүүллэрэ биоһон 70 метр дириҥнээх гына Ол кыһыныгар сыыйа тутааччылар кэлитэлээн баартара аан бастаан Аан-2 самолетунан мууска түһэн тутуу управлениетын начальника Батурин кэлэ сылдьыбыта төрдүө буолан ол үчүгэй этэ доҕоор туһугар кыс хаар ортото киһитэ сүөһүтэ суох үрэх баһа дойдуга бүгэн кыстаан олорор аҕыйах киһиэхэ сонун ыалдьыт кэһии дойду сураҕа-садьыга кэлэрэ дойдуну кытары сибээс аһыллан эрэрин курдук санаабыппыт. Онтон икки хонон баран эмиэ ол самолетунан отучча киһи плотниктар быраҕыллыбыттара сотору икки ыйтан ордук айаннаан бэйэлэригэр бэйэлэрэ суол тыырынан техника улахан колонната кэлбитэ трактор, бульдозер, массыына бөҕө автомастерская диэн сварочнай диэн походнай көһө сылдьар диэлэр араас бытархай механизмнар оргуй харгыта соҕотохто өрө ньиргийэ түспүтэ. Онтон ыла олохпут дьэ уларыйан барда кэм киһитиҥи баанньыктанныбыт, уубутун илиибитинэн да тастарбыт иккилии квартиралаах түөрт дьиэ эбиттэ. Биирдиилээн балоктар тутутал тутуллуталаан бардылар. Таһырдьа громкоговоритель доргуйда ослубайданныбыт. Аны пекарня үлэлээн аан бастаан дьиҥнээх сибиэһэй килиэби сиэтибит. Маай бырааһынньыгын көрсө дизель үлэлээтэ, балааккаларбыт истэрэ электро-уотунан күндээрдилэр, сотору аны водопровод үлэҕэ киирдэ. Маҥнай маҥнайгы врач кэлэн прием оҥорон барда, бэл хамнастаах баттах кырыйааччыланныбыт. Быһата, бөһүөлэк бөһүөлэгинэн буола түстүбүт. Эһиргитигэр киһи-сүөһү, техника букатын элбээтэ, улахан маҕаһыыннанныбыт, остолобуойбут улаатта, кулууптанныбыт, киэһэ аайы киинэ көрөр буоллубут. Ол сылдьан мин Галяны булан ыллым, сыбаайбалаатыбыт, оскуола аһылынна, деткомбинат, балыыһа тутуталаан бардылар. Быһата сыыйа бу эһиги көрөр олоххут тиийэн кэллэ. Гидроузел площадкатыгар тыа солооһуна буолла, бастакы экскаватор киирэн Патерна оннугар аан бастакы хамыйах тааһы баһан таһаарда. Былырыын атырдьах ыйын сүүрбэккэ күнүгэр бастакы самосвал, бастакы кубометр тааһы быһыкка анаан кутта, бастакы бетон кутуллан Патерна оҥоһуута саҕаланна. Бэйэбит туппут аэродроммутугар аан бастакы самолет кэлэн түстэ. Онтон арай биирдэ сааһыары сайын уоппускабытыгар Галялыын кыра киһибитин илдьэ мин дойдубар көтөөрү сырыттахпытына самолет кэлэн түспүтүгэр ол иһиттэн араас сынтарыспыт хап-хара баҕайы оҕолор бытарыс гынан таҕыстылар. Олорум буоллаҕына кэлин билбитим араас Вералар, Танялар, Сергейдэр буолуталаан хааллылар. Пахай диэн оҕолор күлсэ түстүлэр. Дьэ бүттэ, остуоруйа манан бүтэр. Станислав Георгиевич Галяҕынаан бастаан хайдах билсибиккитин кэпсээрэ, эмискэ ыйыппытыттан Нарыйа бэйэтэ да соһуйан хаалла. Кэбис, ол биһиги бэйэбит кистэлэҥмит. Ити Нарыйа улахан дьонтон бэйэтигэр уопут ылан хаалыан баҕарар быһыыта Сергей Нарыйаны кыынньаан биэрдэ. Буолумна, Нарыйа сыыһа саҥарбытын улам өйдөөн бүтүннүү тэптэтэркэй буолан хаалла. Станислав Георгиевич оттон бастаан тэриллэн, мустан бараргытыгар коллектив дьон хайдах этилэрий? Вера дуоспуруннаах баайытык ыйытта. Син билиги курдук, коллектив иллээх, кытаанахтан чаҕыйбат, үлэҕэ дьоҕурдаах, үлэни таптыыр дьоннордоох, иннигэр турбут сыалы ситиһэргэ тохтообот дьулуурдаах коллектив этэ. Уруккуттан романтиктар коллективтара оччоттон биригээҥҥэ диэри. Гидростроителлэр диэн романтиктар эбээт Оһуобай сүрэхтээх, ураты дууһалаах дьон. Айылҕа күүһүн дьон аймахха ылан биэрэр баҕалаах, айылҕа күүһүн бигээн билбит, эт харахтарынан көрбүт. Ол иһин кинини дириҥник убаастыыр, киниэхэ сүгүрүйэр уонна кимнээҕэр да ордук ылларан кинини таптыыр дьон. Буһан-хатан бардаххытына, эһиги эмиэ оннук буолуоххут. Оттон биирдиилээн куһаҕан, быстах санаалаах иҥсэлээх дуу, суобаһа суох дуу дьон бааллара ханна барыы? Бачча улахан коллективка араас дьон мустубут сиригэр биирдиилээн түктэри быһыылар тахсыталыыллара кэмнээх буолуо дуо? Хата эһиги олору көрө-көрөҕүт наар кэлэйбэт, быстах төттөрү түмүктэри оҥорбот, санааҕытын түһэрбэт буолуҥ. Өйдөөн көрүҥ эрэ, үчүгэй быһыы, үчүгэй дьон, холобур, манна тутууга сүрдээх элбэхтэр эбээт. Ол гынан баран үчүгэй үгэс буолан хаалан өйдөөн көрбөтөххүнэ тута биллээччитэ киһи хараҕар көстө охсооччута суох. Оттон куһаҕан быһыы хаһан баҕарар үчүгэйгэ кэтиллэ түһэр, үчүгэйи утары сырбатар. Ол иһин тута киһи хараҕар быраҕыллымтыа, көстүмтүө, иһиллимтиэ айдааннаах. Онон оҕолор манна саҥа быһыыга-майгыга, саҥа дьоҥҥо-сэргэҕэ түбэһээт быстах ыарахаттары көрсөөт, холобур, ити экзамен туттарсыбыккыт иҥин курдук чаҕыйбат, сынтас гына түспэт буолуҥ. Далаанап манан бүттүм диэх хайалаах ньилбэгин охсуммахтаата. Дьэ үчүгэй ламаҥхалааһын буолла дуу түмүгэр? Кырдьык ити саамай сөп, итинник буолуохха наада, Сергей Атаров саныыр санаатын таба этиттэрдэ быһыылаах. Оо, дьэ биһиги даҕаны оннук буолар ини диибит да, Вера илиилэрин мускуйбахтаан үөһээ тыынан ылла. Эй, эһиги мечтателлэр бөлөхтөрө бу киэһэ үлэлиигит дуу, маннык мечтайдаһан тахсаҕыт дуу? Галя кэлэн кэргэнин санныгар аҥар илиитин ууран биллибэтинэн ыга тутта. Оҕом утуйда. Мин тугу гына гынсабын? Эн биһикки кэккэлэһэ олорон биир дьыаланы мөрөйдүүрдээхпит. Чэ, оҕолор, үлэҕэ туруннубут, Далаанап ыйыттар да хамаандалаата. Бары үлэлиир миэстэлэрин булунан саҥата-иҥэтэ суох тиэтэйэ-саарайа өлүү сорудахтарынан сорудахтарын толоруутугар туруннулар. Станислав Георгиевич бэйэтин остуолугар Галятынаан Таня кинилэр хосторугар чертежнай дуоскаҕа Вералаах Нарыйа Сергейдиин саалаҕа аһыыр остуол үрдүгэр. Вера бастаан утаа үлэтин аанньа өйүгэр түһэрэн биэрбэтэ быһыылаах хаста да баран ыйыта сырытта, онтон кэлин суолун дьэ булан бокуойа суох суоттаан унаарыппытынан барда. Сергей да мунаарбахтыы түһэн баран өрүһүннэ. Нарыйа бэрт бытаан ахсаанньыт эбит, толлоро да бэрт быһыылаах, илиитэ-атаҕа баран биэрбэккэ муҥнанна. Арай Танялара ыарырҕаппыта биллибэт, быһа киирэр-тахсар, элэстэнэр, харандаас уһуктанар хайыыр ол да буоллар бастакы чертеһун бүтэрэ охсубута баар буолла. Саҥаларыттан иһиттэххэ Станислав Георгиевич тан өссө хайҕал ылла быһыылаах, ол быыһыгар төбөтө арыый иллэҥ киһи быһыытынан муннун анныгар да буоллар барыларыгар иһиллэр гына ыллаан дьырылатар. Нохтолоох сүрэҕим долгуйда, нохтолоох сүрэҕим мөҕүстэ, хайа ыал оҕото буолаҕын, хайа уол анала буолаҕын, туйаарыма куом эн эбиккин, туйаарыма куом эн эбиккин. Нарыйа, Таня Ити эн тускунан ыллыыр ээ, Сергей оонньоон тыл быраҕар. Нарыйа ахсааныгар үлүһүйэн хоруйдаабат, ким да кэпсэтиэн, аралдьыйыан баҕарбат, бириэмэ буоллаҕына улам эмэн ыраатан иһэр арааһа түүн ортото чугаһаатаҕа буолуо, чаһыны да көрөр соло суохха дылы. Таня ырыатыттан Сергей мунчааран санааҕа ылларан барар үчүгэй даҕаны ырыа диэн, Таняҥ кыайар куолаһа да үчүгэйэ бэрт эбитэ. Таняҥ кыайар куолаһа да үчүгэйэ бэрт эбит. Урут ыллыырын истибэт буолара, Ылыстаҕына Таня тугу гыммыта барыта ыпсаҕай буолан иһэр сүрдээх кыыс ээ. Киһи кини туһунан куһаҕаны саныан хайдах эрэ баҕарбат. Оҕолор буоллаҕына арыгы иһэр, түбэһиэх уолаттары кытта сылдьар диэн кинини сүөлүргүү саныыллар. Чэпчэки кыыһынан ааҕаллар. Оннук киһилэрин бу Сергей сөбүлүү саныы хайгыы олордо. Хайдах-хайдах баҕайыный? Чэ ханныгын да иһин Таняны утары көрөн олорон эн оннук үһүгүн диэҕин киһи кэрэйиэх санаата буолунуо суох киһитэ. Баҕар ол барыта алҕас буолуо. Иһэ кимнээҕэр үчүгэй киһи буолуоҥ, Таанньаҥ. Бука үчүгэй киһи буолуо ээ. Оттон били үнүр туох буолта буолуой ити? Оонньооно буолуо дуо? Ону санаатаҕына Сергей кыбыстан кэлэр. Таня буоллаҕына кыһаллыбыт быһыыта биллибэт. Дьэ дьикти. Сергей үлэтин бүтэрэрэ бу курдук хаалла, бүтэрэ охсон, уустук үгүс суоттааһыннаах киһиэхэ Вераҕа көмөлөһүөх курдук санаабыта киһитэ эмиэ чугаһаттым диэн буолла. Галя тахсан арифмометр ылан Нарыйаҕа буксуурдаһан барда. Таня иккис чертеһун бүтэрдэ, утум-ситим оҕолор бүтүтэлээн үлэлэрин түмүгүн Талановка илдьэн көрдөрдөөтүлэр. Маладьыастар дьэ баһыыбаларын диэн биир уопсай сыанабылы махталы ыллылар. Утахха сылаас чэй иһэн баран таҥнан субаҕай тарҕаһаары турдахтарына арай ааны тоҥсуйан либигирэттилэр. Аһан биэртэрэ ааҥҥа кырыытынан симиллэн кыараҕас көрүдүөрү толору киэптээн Батурин киирэн кэллэ. Дьиэ кыараҕаһыттан дуу, хаампытыттан дуу аҕылаабыт. Хайа бу туох үлүгэрдээх мунньустуута буолла, мин бу хонтуорабыттан дьиэлээн иһэн уоттааххын көрөн эн дьыалаҕын билсээри таарыйдым. Быһаарыыны истэн баран Батурин астыммата. Хатаммат Станислав Георгиевич сатаммат. Бэйэни харыстаныахха наада. Мин көрдөхпүнэ эн хас да түүн утуйбатаххын этиэҥ этэ буоллаҕа миэхэ эрдэ чэ бу курдук гыныахха. Понедельникка эйиэхэ көмөлтө плановай отделтан дьон биэрэбин. Хас киһи нааданый? Понедельникка хойут буолар ээ, Никита Калинович. Өрөбүлгэ бүтэриэххэ баар этэ. Буоллун, оччоҕо сарсыарда миэхэ эрийсэн билсэ сылдьаар, хас киһи наада диэтиҥ. Икки киһи сөп буолуо, чэ үчүгэй. Батурин Галя аҕалан биэрбит олоппоһугар ыараханнык олорунан кэбистэ бэргэһэтин уһулла. Хайа онон оруобуна мин эппитим курдук таҕыста. Ол иһин буолуо этэ, итини этэллэрэ, акаары көрбүтүнээҕэр өйдөөх киһи сэрэйбитэ ордук диэн. Батурин тиэхэлээхтик ис-иһиттэн күлэн сатаарытар. Оруобуна тахса турар, хаста эмэтэ суоттаатым. Итини ити хайдах сирэйдиҥ, Никита Калинович эт эрэ. Эй, сыгынньах илиигинэн ылаары гынаҕын да тохтоо, киһи киһиэхэ таабырын буолара үчүгэй таайбахтыы түс. Дьон кэпсэтэригэр мэһэйдээмээри оҕолор бырһаайдаһан өссө төгүл баһыыба ылан тахсан бараллар. Вералаах Нарыйа быһа дьиэлээбиттэрэ. Таняны Сергей тиэрдэн биэрэр буолбута ичигэс түүн буолбут этэ. Халлаан бүрүөһүн былыттаах быһыылаах, баҕарбат эрээри аат харата дөрүн-дөрүн ардах таммалаан ылара, ыраах түүҥҥү сменалар мотуордарын тыаһа бүтэҥитик ньирилиирэ. Вера наһаа араас буола сатыыр, диэбитэ Таня эмискэ саҥарбакка иһэн баран. Итинник дьон кыраны даҕаны истэригэр ыараханнык ылынааччылар. Тэҥҥэ кытыйанан, хамыйаҕынан бырахсан иһиэххэ наада. Олох оччоҕо судургутуйар. Ханнанай оччоҕо холобур чиэһинэй буолуу диэн Абсолютнай чиэһинэй буолуу диэн суох, мин санаабар. Сүнньэ таба буолла да сөп. Кылаабынайа бу тэрээн кэлбит балаһыанньаны туоруурга тус бэйэҥ санааҕар суобаһыҥ ыраас уонна дууһаҥ чиэһинэй буолуон наада. Арай онтуҥ атын дьон сыһыаналааһыннарыгар атыннык тахсар буоллун? Мин кыһаммаппын онно туох да диэтиннэр. Олус эгоистичнай санаа. Эгоистическай санаа. Сөп, хас биирдии киһи улахан олох быыкайкаан частицата бэйэтэ бэйэтигэр субъект буоллаҕа. Таня, эн тугу гынаргар ити философиянан салайтарар эбиккин дии? Ээ, тугу этэҕиний? Чэ, баҕар, уолаттары да кытары сылдьыыҥ буоллуҥ эбэтэр бу киэһэ ити биһигини эр дьону кытары кыыс ааттаах киһи буолан баран тэбис-тэҥҥэ үрүҥ түһэрсэн үрүҥ түһэрсэн хантатыһарыҥ. Ой, боже, ол икки үрүҥкүнү иһэрбэр эмиэ кыайбатах аатыран тылбыҥнаабыта буолан олоруом дуо? Мин элбэҕи испэппин ээ. Арай онтуҥ эрэ көмүскэнэ ини эйигин. Буолтун да иһин кыыс оҕо кэм килбик, кэтэмэҕэй соҕуһа ордук буолуо. Сымыйанан оҥосто сатаан дуо? Дьахтар киһиэхэ кокетство баара ордук дииллэр. Вот как, Таня сэҥээрэн дуу, соһуйан дуу мичээрдээбит харахтарынан Сергей сирэйин өҥөйөн көрдө. Эн итинник эбиккин дуу? Онтон Сергейтэн хоруй эрэйэн балачча саҥарбакка испэхтээн баран эттэ. Итини этэллэр эбит дии, дьахтар киһи бэйэтин бэйэтэ билэринээҕэр эр киһи кинини ордук билэр диэн. Тугуй, Сергей? Ити аата миигин сэмэлээһиниҥ, критикалээһиниҥ дуу? Суох, табаарыстыы сүбэ буолар. Спасибо за совет. Ити гынан баран бука бэйэбин кыайан оҥостуна сатаабат киһи буолуом ээ. Онтум миэнэ муҥум эбитэ дуу, дьолум эбитэ дуу. Таня эн сөбүлүүр уоллааххын дуу Сергей истиҥ санаа ыган кэлбититтэн кыыһы бэйэтигэр сыһыары тардыбыта. Мин уолаттары барыларын сөбүлүүбүн. Таня Сергей кууспут илиитин төлөрүтүөх курдук гынан иһэн кыратык имэрийэн ыгыта туппахтаан ылбыта. Куһаҕана баар, миигин бэйэбин биир да уол сөбүлээбэт. Эмиэ көрүдьүөстэнниҥ. Мин кырдьык этэбин, Сергей, хайдах эрэ хоргус баҕайытык Таня сибигинэйбитэ. Уопсайдара тиийэн кэлбитэ, иннигэр уотун умуруорбуттар. Биир чааһы аастаҕа ааны хатаатахтара. Кирилиэскэ кэлэн баран Сергей тохтоон Таняны тутан-хабан көрөөрү уураары гыммытыттан киһитэ булумматаҕа. Бэйэ тохтоо доҕор, сырыы аайы буолан аны амтаһайан бараары гыммыккын дуу уонна тыастаахтык ааны тардыалаан либиргэппитэ. Хата бар утуй сынньан. Сергей Таня иһирдьэ ньимис гыммытын көрөн баран биирдэ дьиэтин диэки хаампыта. Маны барытын көҕөрө көрөрө буоллар туох эрэ диэбитэ буолла Настя бука хайгыа суох эбитэ буолуо. Уопсайынан эрэнэрэ буолуо дуо? Эрэнээхтиир быһыылаах. Бүгүн эмиэ сурук тутта. Настя эрэйдээх училищены бүтэрэн баран саҥа учууталлаан иһэн ыарыһах буолан хаалбыта тыҥатынан, билигин Якутскайга эмкэ сытар уһуннук сытыараллар үһү, өссө табылыннаҕына кэлин операция оҥоруох курдуктар, төһө эрэ мунчааран санаарҕаан эрэр. Онтун суругар биллэрээхтээбэт эмиэ ити Батурин эппитигэр дылы туспа таабырын киһи. Доруобуйам кыайара буоллар тиийэн ГЭС тутуһум этэ, бииргэ сылдьыа этибит диэн суруйаахтыыр. ГЭС да тутуспатар баҕар манна кэлэн учууталлыа этэ оччоҕо бииргэ сылдьыахтара эбитэ дуу, бииргэ олоруохтара эбитэ дуу ким да билбэт. Тыый, аны Сергей кэргэннэнэр туһунан санаан кэллэ дуу? Араас санаа киирэн киһини булкуйар ээ. Ити гынан баран Настялыын биирдэ да бэйэ-бэйэлэрин таптаһабыт дэһиспиттэрэ суох эбит, суруктарыгар да суох, биирдэ уураһан көрө иликтэр. Хайа баҕар Настя букатын көннөрү табаарыстыы эрэ быһыынан билсэрэ суруйсара буолаарай. Уол уолу, кыыс кыыһы кытары табаарыстаһарын кэриэтэ, Оннук буолуон эмиэ сөп эбээт. Ол кинилэр бииргэ үөскээбиттэрэ, биир оскуолаҕа үөрэммиттэрэ, биир сайын колхуоска окко бииргэ үлэлээбиттэрэ, кэлин улаатан баран хардары-таары суруйсар буолбуттара, көрүстэхтэринэ бииргэ сылдьа сатыыллара, эйэҕэстик кэпсэтэллэрэ. Ити барыта хайа-хайаларыгар бэйэ-бэйэлэрин туһунан хардарыта таптаһар курдук саас тухары олоҕу бииргэ олорор курдук итинник дириҥ түмүгү аһаҕастык быһаарсыбакка эрэ ыраахтан сылдьан бүтэйдии оҥостоллоругар ситэ быраап Быраап биэрэр үһү дуо? Сергей итинник иһигэр уруккуттан ааллара сылдьыбыт боппуруоһа бүгүн кэлэн дьэ таһырдьа көбөн тахсан, ырааһыран төбөтүн иһигэр дьэ сааһыланан, олоҕун булбутуттан эмиэ да соһуйа, эмиэ да үөрэ санаата. Хайдах маннык уустугуран таҕыста оҕолоор, кинилэр Настялыын сыһыаннара олох саҥардыыҥҥа диэри букатын да судургу аһаҕас бэлиэ курдукка дылы этэ. Бэсиһэ Түөрт көс сири күн үтүөтүн тухары быһа айаннаан, Нарыйалаах Сергей дьэ чугаһаатылар. Тиийэллэрэ көс аҥарын курдук хаалла, өссө да биир чаастаах айан. Мааҕын аҕыс иннинэ турбуттара оччоҕо билигин түөрт диэки тиийиһилэр. Өйүөлээх буоланнар аара сынньана-сынньана аһыы иһэллэр. Сергей саатын илдьэ кэлбитэ, хаста да бочугурастарга түбэһэн иккини эрэ өлөрөн иһэр Иитиитэ табыллыбатах быһыылаах сыыста бүгүн. Иккитэ чугас баҕайыттан Нарыйаҕа ыттарбытын киһитэ мэлийдэ. Булчут оҕото буолан баран ытарга үөрэммэтэх эбит. Биирдэстэрэ табыллан баран халымыр быһыылаах ситтэрбэтэ. Хааччыйаҕа биэс сүнньүөхтээҕин Нарыйаҕа эппэккэ иһэр эрэлэ суох дойду суолларыгар тыатааҕы да тахсан бүөлүү олорон кэбистэҕинэ көҥүлэ. Суоллара былыргы таба икки ат көлө икки тэпсэн таһаарбыт ыллыга, өрүһү батыспакка үксүн хайаны кэтэҕинэн быһыта олордон барар эбит. Мас аппалары, туора үрэхтэри бысталаан, систэр кырбааттарын куоһарталаан, ардыгар дулҕалаах киэҥ айааннары ортолорунан тыыран, ардыгар ыарҕалаах абына-табына сэппэрээк ойуурдаах обоччо бадарҕаналары, бадарҕана диэн сэппэрээктээх ыарҕалаах кыра мастаах хаптаҕай бадарааннаах сир аата. Эргийэ иэҕиллэн сүтүөхчэ сүппэккэ, быстыахча быстыбакка туһааннаах сирин диэки сиэтэн сирдээн илдьэ турар. Нарыйа сылайбыта биллибэт, тута иһэр чэпчэки спортивнай суумкатын аа-дьуо биэрэс дайбаан, хагдарыйбыт сөкү отун сугун уктан кылааннарын таарыйа-таарыйа эмиэ да ыллаан унаарытар, эмиэ да түргэн-түргэнник ону-маны кэпсээн кутааланар. Кэнникинэн хата дьиэтигэр чугаһаатаҕын аайы ыгылыйа тиэтэйэ быһыытыйан барда, эһэтигэр Якутскайтан быһа соһон-соһон, соһон сыһан манна тутууга кэлэн эбэн-сабан бүтүн биир рюкзак ордуга сөп сетка быһаҕаһа кэһиилээҕин бу билиннэрбэккэ Сергей сүгэн тутан иһэр. Оо, дьэ, эһэм туох эрэ диир, Нарыйа сыпсытытык Сергей сирэйин харан көрбөхтөөн ылар. Ити гынан баран эһэбэр чугаһаатаҕым аайы хайдах эрэ үөрүөх, киэн туттуох санаам киирэн иһэр. Оҕото, тараката аны улаатан төрөөбүт-үөскээбит сиригэр оонньообут-көрүлээбит оргуйун харгытыгар кэлэн советскай дойду киэн туттар биир сүдү тутуутун тутуһа сырыттаҕа. Оҕо эрдэҕинээҕи быраҕаттаабыт таастарын буккуллубут кумаҕын оннугар аны билигин улаатан уларыйан аныгы үйэ тимир бетонун кутар кыахха тигистэҕэ. Дьикти буолбат дуо? Сергей миигин сотору бетонщиктар биригээдэлэригэр көһөрөллөр ини. Көһөрүмнэ, бастаан кэлбит киһи барыта скальник буолар. Онтон сотору син биир бетонщикка көһөрөллөр. Сергей Нарыйаны тутууга кэлэн баран булуммут баар-суох бастакы ыратын өлбөөрдүөн, кинини хомотуон баҕарбакка көхнөн буола истэ. Уу, мин аны 4 сылынан техникумҥа техникуммун бүтэрэбин ээ, хата туттарбыппыттан наһаа да үөрдүүм, икки эрэ сылы сүтэрэр эбиппин буолбатта, культпросвет бүтэриэхтээхпиттэн. Ол оннугар гидротехник буолабын, сахалартан сэдэх специальность сатаан бардахха кыргыттар ортолоругар. Онуоха диэри ГЭС тутуута бүтүө буолбат дуо? Онтон хайаан да хайаан да үрдүк үөрэххэ киириэм. Ханна эмит гидротехническэй институкка дуу, факультетка дуу инженер-гидротехник буолуум Станислав Георгиевич курдук. Кини ханныгы бүтэрбитэй? Омскайга гидромелиоративный факультет диэним. Чэ, чоҕо мин эмиэ онно үөрэним. ГЭС тутуута Саха сиригэр манан бүппэт ини. Аны уонча сылынан хаһан мин үрдүк үөрэхтэнэн кэлиэхпэр диэри баҕар элбиих-элбэх ГЭС тутуута саҕаланыаҕа. Мин хаһыакка аахпытым. Единая энергетическая система Сибири и Дальнего Востока оҥоруохтаахтар чугастааҕы сылларга, онтон бүтүн Союз үрдүнэн биир электролинияҕа киириэхтээхпит. Онно баҕас Саха сирин өрүстэрин күүһүн туһаналлар ини доҕоор, онно кэлэн инженердиэм, Нарыйа наар бэйэтин туһунан кэпсии иһэриттэн соһуйда быһыылаах. Сергей, оттон эн ким буолуоххунуй? Мин эн инженердиир тутуугар тиийэн сварщик таан көрүөм. Ыларыҥ дуу суоҕа дуу? Тыый ылан буоллаҕа дии Нарыйа саҥа аллайан баран алҕас эппитин дьэ өйдөөтө. Ээ эн киһини күлэ иһэр эбиккин. Сергей кыдьык даҕаны эн ханныгы бүтэрбиккиний? Мин аҕыс кылаас кэнниттэн хас да сыл ыанар ынахха от нуормалааһынын курсун барбытым, онтон механизация техникумун бүтэрбитим, электротехникпын. Сүрдээх специальностаах эбиккин дии, оттон идэҕинэн тоҕо үлэлээбэккиний? Миэстэ суох, былдьаһык, ол иһин кырдьык электросварщиктар курстарыгар киирээри сылдьабын, заявлениебын биэрбитим. Уу, дьэ, мин кыһаллан да кыһаллан туран үөрэниэм, үрдүк үөрэххэ кэлин хайаан да киирэр курдук гына. Суоллара кутаҥнас таба муоҕа икки, сугун уга икки кырыстаах сэндэгэ кыра бэстэр быыстарынан түһэн, биир обургу күөл кутуругунааҕы сээни туораан аһаҕас кумахтаах чалааҥҥа таһаарда. Чалаан диэн хатыҥнаах, ыраас мастаах чараҥ сир аата. Бу биһиги өтөхпүт онно, диэтэ Нарыйа тоҕо эрэ сибигинэйэн, урут эһэм аах манна олорбуттара үһү, онтон ситинэн мыраан, өрүспүт адьас чугас ээ, мантан, онно эбэм уҥуоҕа баар. Хайа быарыгар, па, эбэм сааһа миигиннээҕэр да эдэр эбит буолуо, олох оҕо сылдьан өлбүтэ үһү. Ол уҥуоҕун дьон туох эрэ диир этилэр, кистээн кэпсэтэллэрин истэрим урут. Киһи киириэн сөптөөх саппанньалаах дуу ханнык эрэ. Чэ эһэм хайдах эрэ муода гына оҥорбут, көннөрү уҥуох буолбатах, онтун миэхэ олох кэпсээбэт ээ, кистиир, хата биһиги сарсын соло буллахпытына уоран кэлэн көрөн барыа этибит, кимиэхэ да эппэккэ эрэ. Сахаар оҕонньор дьиэтэ ыаллартан ойуччу соҕус тумус тыа күлүкэтэ турар эбит, кыра буолан баран үчүгэй мастаах-оттоох дьоп курдук дьиэ буолан биэрдэ. Сахалыы үүт олбуордаах, ампаардаах, хотон күрүө-таһаа да барыта дьоҕус-дьоҕус буолан баран уурбут-туппут курдук хайдах эрэ ыпсаҕай орун оннугар. Нарыйалаах кэлэллэригэр оҕонньор суох буолан биэрдэ, дьиэтиттэн чугас балыктыыр эбит, онтугар барбыт. Оҕолору дьукаахтара Мааһа эмээхсин куһаҕан харахтаах соҕотох уолунаан бааллара олор көрүстүлэр. Сахаар оҕонньор икки Мааһа эмээхсин икки кырдьаҕас иккиэн аҥардас дьон бэйэ-бэйэлэрин өйөһөн дьукаахтаспыттара өр сыллар буоллулар. Онон үөрэнэн хаалан эмээхсиннээх уолу Нарыйа бэйэтин дьонун курдук саныыр. Эмээхсин даҕаны кинини онтон итэҕэс санаабат. Кэлэллэрин кытта хомоҕой тыллаах-өстөөх сытыы эмээхсин оҕолорго тута үрдүлэригэр түһэн, ону-маны туоһулаһан, чугастааҕы дьон-сэргэ олоҕун-дьаһаҕын кэпсээн, ыспытынан-тохпутунан барда, чэй сылыта уура оҕуста. Оҕонньор оҕолор быстах чэйдии олордохторуна киирэн кэллэ, тымтай тутуурдаах, моойторуктаах кыра ыт оҕото батыһыннарыылаах, саҥардар өй-тэй да булларар бокуой суох «Ой, эһэм кэллэ, эйиэхэйбиин» диэн саҥа аллайаат, Нарыйа ыстанан тиийэн эһэтин моонньугар иилистэ түстэ, сиэннээх эһэ балачча ыгыта куустуһан турдулар. «На, бу ааккабын, бу ааккабын» оҕонньор хаста да ботугураан ылла. «Хайа аһыллыай, эн тиийэн кэлбит эбиккин дуу?» Оҕонньор сиэнин икки иэдэһиттэн хам түтэн тэйиччи соҕус анньан алын халтаһалара тоҕо эрэ ибирдии тардыалаан тулата элбэх мырчырыттаҕастаах эрээри билигин да сырдык уоттаах саһархайдыҥы хараҕынан өр наҕылыччы одуулаан турда онтон сэрэнэн оҕотун төбөтүн умса тардан сүүһүттэн биирдэ тыастаахтык сырылаччы сыллаан ылла дьэ өй-төй булунан ыйытта хайа тоойуом хайдах туох ырыттыҥ үчүгэй эһээ Хайа оттон бу киммитий? Оҕонньор остуолга киһи баарын дьэ өйдөөн көрдө. Мин Сэргэйбин. Сэргэй кэлэн илии тутуста. Һы! Ол отто дойдуга хас Сэргэй баарын барытын мин хантан билиэхпиний? Оттон били быһайыҥҥы Сэргэй манна тутууга үлэлээччи. Ээ, били кини оройуон оҕотунаҕын дуо? Оҕонньор билэр эрээри соруйан дьээбэлэнэр быһыылаах кистээн ымайар. Ол бу мин соҕотох сиэннээхпин хантан билэн бука охсон, бул охсон батыһан кэллиҥ? Табаарыһым оҕонньор диэн эйигин билэ көрө таарыйа, Сэргэй муомах буолан ылла. Быһайын илим бэлэхтээҥҥин абыраабытыҥ. Бэлэхтээн буолумна, бэлэхтиэн санаабыт киһи арыый атыны бэлэхтииһи эбитэ ини, таах биэрбитим кыайан туһаныа суох буоламмын быраҕыахпын эрэ кэрэйэн. Балыга Балыгы сөрүүрэ бэрт этэ, бу миигинньик бакыарбыт тарбахтаах киһи кыайан араарыах айылааҕа буолбатах. Бу аныгы оҕолор тыллара-өстөрө албына бэрт буолан иһэр эбээт, барыта сүүрдэн-көтүтэн буолан аны абыраммыт аатырда, судаарыстыба аһын-таҥаһын үрдүгэр олороҥҥут ол илимминэн айаххытын ииттинэн абыраннаххыт буолуо. Чэ ол гынан баран тукаам ити эйигин эппэппин. Сэргэйи билэбин, билэбин киһи бэрдэ киһи Сэргэйиҥ баран кэлэн булан-талан бу дойдуга Эриксимэхтии түһэн баран барар буолуохтаах, бардаҕына даҕаны, оҕонньор хаҥас диэки дэкэлдьийэн тиийэн иһит-хомуос булан тымтайдаах балыгын сүөкээтэ. Хата оҕом кэлэрин билбит курдук, эбэм бүгүн үтүө соболору күндүлээбит. Оо, кырдьык даҕаны, чээн, Нарыйа күөскэ да батыа суох айылаах ыыс араҥас лиһик курдук соболору ылан ыараҥнатан көрбөхтөөтө. Хайа сир киэнэ бу Хонолуу киэнэ дуо? Киниэнэ бөҕө буоллаҕа. Оттон хайа илимин киэнэ били урукку 60 нааххар туттардыҥ дуо? Суох тоҕойуом, саҥа илим киэнэ. Оргуйга быйыл күһүн нууччалар илим бөҕөнү аҕалан атыылаатылар. Онтон өрүскэ үппэккин дуо билигин? Үтэбиин, үтэбин. Хайа тоойуом, собоҕун ахтыбатыҥ дуо? Өрүс балыга сиэххин баҕардыҥ дуо? Суох, ити таах ыйытабын эһээ, собону ахтыы бөҕө буоллаҕа дии, Сергей хайыыбыт собо сиир инибит, өрүс балыга да тууһаммыта элбэх буолуо. Хайыыгыт чэ, бэйэҕит талбыккыт, эдэр дьон баҕар сүүрэн киирэн өрүс балыгын сибиэһэйдии таһаарыҥ. Хобо туонатыгар биир илими бырахпытым чугастыы быстах сиргэ наада буолуо диэн туппута буолуо. Тыый, бачча аһы көрөн туран ама атыҥҥа талаһыах баар буолуо дуо? Ылын хата астаабытынан барыаҕын, Сергей сибилигин киирсиэх курдук сиэҕин ньыппараммытынан барда. Эһээ, оо эһээ, кэм да бу тымтайгын быраҕа илик эбиккин дуу, аата сүрэ, былыргыта. Сиэннээх эһэ арахсыбыттара төһө да баара-суоҕа ый эрэ кэриҥэ буолтарын иһин букатын быданнааҕытын көрсүбэтэх дьон курдук кэпсэтэллэр, барыны бары саҥа көрбүт курдук сонурҕаан туоһулаһаллар. Ыы тоойуом, аата эттэххин, хайа өрбөххө сүктэхпинэ ибили сытыйан кэлбэт үһүбүн дуо эбэтэр ити эһиги манаакка аҕатыгар туттаха сайыҥҥы балык ибили лыыбырбат үһү дуо туой былыргыттан иҥнээхтиигит тоол аныгылар бу тымтай саҕа табыгастаах иһиттээххит дуо холоон буолуоххут ыл эрэ мааһа бу оҕолорго Иһиттэ хомуоста булан биэр эдэр дьон хатырыктаатыннар, бу собо даҕаны былыргы үйэтинээҕи балык буолуо да, сиэхпит дииллэр дии, холуннарыа суох дьон быһыылаах, хата таҥаскытын сэрэниҥ, мааныгыт тэбэт, хата ыһыллыай, эмиэ ыстаан кэтээхтээбиккин дуу, оҕонньор сиэнэ бүрүүкэ кэттэҕинэ соһуйа түһээччи, сөбүлээччитэ суох. Ол иһин Нарыйа дьиэтигэр хаһан да оннук таҥнааччыта суох. Эһээ, хаамарга ордук ээ, уонна сылаас буолуо диэн, Нарыйа эһэтин хайдах гынан сүүйэрин билэр, сылаас эрэ диэн буоллун оҕото эһэ да тириитин кэтэрэ буоллар оҕонньор ону утарыа суоҕа этэ бука. Оҕолор Мааһа эмээхсинниин балык ыраастааһыныгар туруммуттара эмээхсин уола хаста да соруйтаран мас мастыы тахсыбыта Сахаар оҕонньор бэлэм мастан биир улахан көтөҕү мадьаччы көтөҕөн киллэрэн көмүлүөк оһоҕу икки чанчыгынан уот оттон тигинэппитэ. Оҕонньор сааһа төһө да сэттэ уонуттан сабарыйа бардар билигин да лэс курдук толору эттээх-сииннээх бытаан соҕус гынан баран эрчимнээх хамсаныылардаах сымса туттунуулардаах этэ. Арай биллэн үксүйбүт эрэ, сөп соҕус орто уҥуохтаах киһи сааһыран аччаан көстөр буолтугар сөп уонна эттээх кытархай сирэйэ сэдэх соҕус гынан баран дириҥ мырчырыттаҕастардааҕын бэргэтэн аҥар иэдэһэ дөрүн-дөрүн бүрүтэ тардыалаан ылара киниэхэ кырдьаҕас көрүҥү биэрэрэ. Оҕонньор төһө да элбэх саастааҕын иһин ыас хара баттахтааҕа, сирэйигэр биир түүнү сыһыарбат этэ, абына-табына үүнэр үөһэ уоһун уонна сэҥийэтин бытыгын быһах биитигэр эрбэҕинэн кыһыйан турута тыытан кэбиһэр идэлээҕэ. 70 сыл тухары кэбиһиллэн элэйэн лэппиллэн хаалбыт тиистэрэ биир эмэ сиринэн аһааҕыран эндиэлэнэн көрбөтөхтөр тэбис тэҥҥэ лэп-лэчигирэстэр оҕонньору саҥа көрөр дьон үксүлэрэ кини сааһын итэҕэйбэттэр алта уончалаах киһиэхэ холууллар. Күөс буһар кэмигэр Нарыйа кэһиитин хостоото, ис таҥас арааһа, ырбаахылар, уу саппыкыта, араас мыыла соттор, моонньуга эринэр былаат, үлэҕэ кэтэр үтүлүктэр, бэһиэлэйгэ оонньуур хаарты, хас да игии, чочу тааһа эҥин арай тыа дьонугар син барыта наадалаах маллар. Кэһииттэн Мааһа эмээхсин уолунаан эмиэ маппатылар, эмээхсин махтал баһыыба бөҕөнү түһэрдэ, уол куһаҕан хараҕынан кыҥаан иэдэс биэрэн баран түөһүгэр ыга туттан имэрийэ-имэрийэ саҥата суох оронун диэки абыр-табыр үктэтэлээтэ. Ол аата махталбыт бэлиэтэ буоллаҕа үһү. Оҕонньор оҕотун суһуоҕун туппахтаан имэрийбэхтээн баран кэтэҕиттэн хаста да сыллаан ылла. Бу ооккобун көрө, харайа сылдьаахтыыр буоллаҕа диэн иэдэһэ ордук тардыалаамахтаан атын сир диэки хайыһан устунан дьалты хааман биэрдэ. Киһи баһыгар биирдии собону өлүүлээн, аһаары тэринэн эрдэхтэринэ Сергей ханна саһыаран илдьэ кэлбитэ буолла, оҕонньор иннигэр биир водканы аҕалан туруорда. Мэ бу кырдьаҕаспар кэһиим. Сааспар айахпар укпатах аһым, Сергей эн билэр буолуохтаах этиҥ дии оҕонньор эй да ээх да диэбэккэ олорбохтоон баран сүүһүн аннынан көрбөхтөөн саҥа таһаарда. Арай аныгы киһи бэйэҥ амсайар буоллаххына, арба уонна эмээхсиннээх этибит дуу, сааһыгар астаан астаммаппатах бэйэтэ. Оттон дьон аһаатыннар диэн оҥорон эрэллэр дии. Ини доҕоор, Мааһа эмээхсин хапсабар хап гыннарда. Хайа оттон уонна оһоххун аһаппаккын дуо? Арба оннуктаах этибит дуу, чэ ол остуол дьоно аһыыр буоллахтарына, бэйэбиттэн баҕас ону эрэйбэт ини, үйэбэр үөрэппэтэх баҕайым, оҕонньор сиэнигэр даҕаны, бэйэтигэр даҕаны үрүҥкэ куппата. Син испэт буолан баран тугу кылаадьыстаан. Ону-маны кэпсэтэн, балачча аһаамахтаан баран Сахаар оҕонньор аат эрэ харата сиэниттэн дьайытта: «Тукаам, туохха наадыйан кэллиҥ бу? Үөрэххит саҕаланан ырааттаҕа, урут кыс ортото биирдэ кэлэн барар буоларыҥ. Эһээ, мин бу дойдуга кэллим ээ, гээс тутуутугар үлэһит буолан, Нарыйа өссө туох диэҕин булбакка, кытаран хаалла, уһун кыламаннара сапсыммахтаан, харахтарыттан уу-хаар чаҕылыҥнаан умса көрөн олордо. Туох буруйу айыыны оҥорбут киһи бачча буолуо эбитэ буолла, били мааҕын айаннаан иһэн киэн туттар, үөрэр, астынар быыһыбыт ханна да суох буолан хаалла. Оҕонньор хоруйдаабата. Сергей туох диэн Нарыйаны көмүскэһэр тылы быраҕыан кыайан тобулбата, ким да тугу да саҥарбат баттыктаах түгэнэ остуола саба бүрүүкээтэ. Кырдьаҕас киһи сиэнин тылларын чахчы сөбүлээбэтэ, лаппа ыарырҕатта. Онон киниттэн билигин тугу баҕарар күүтүөххэ сөптөөҕө. Күүтэ сатаан баран Нарыйа ыксаан сүүһүгэр саба түһэн сылдьар баттаҕа бурал гынан күүскэ көнөн кэллэ, хайдах эрэ киһи билбэт гына чаҥкынаан, ыгылыйан хаалбыт куолаһынан быһыта биэртэлээтэ. «Эһээ, саҥардаххына, туох эмэ диэн этиий?» Оҕонньор аһыырын тохтотон олоппоһугар сыҕарыҥнаан, халыҥ түөһүн таһааран туран кэлиэх курдук чинэйэн, сыыйа бүтүн күөнүнэн сиэнин диэки эргилиннэ, бэл нүксүгүрэ көнөн кэлэргэ дылы гынна. «Оттон үөрэхпит» диэн чуор куолаһын ыккайардыы ордоотоото. «Эһээ, мин манна кэлэн үөрэххэ киирдим ээ, киэһээҥҥи үөрэххэ үлэлии-үлэлии үөрэниэм буоллаҕа дии» Нарыйа сып курдук икки илиитинэн эһэтин оҥкумалын харбаан ылла, аччаан, синньээн хаалбыт куолаһынан ааттаһардыы өрүһүспүттүү саҥаран ылыбыратта. Түргэн-түргэнник чыпчылыҥнаан сирэйэ тып-тырымнас, бастаан куттаныы, толлуу баттааһын баттааһынын бурайан сытыытык онтон үөрэххэ киирбитин этэ охсоругар үөрэн, онтон эмиэ да хомойон, эмиэ да ылынаарай, сымнаарай диэн көрдөһөн албыннаһан. Итини барытын көрө, өйдүү олорон Сергей ис-иһиттэн Нарыйаны аһыныах, көмүскэһиэх санаата киирэн кэллэ. Бу оҕоккотун, бу намчытын көрөр-истэр, көмүскэһэр, харыһыйар киһитэ суох буоллаҕына, Нарыйа бэйэтин күүһэ-кыаҕа туохха да тиийиэ, тугу да кыайыа-хотуо суоҕун курдук санаата. Сахаар оҕонньор эн Нарыйаҕын үчүгэйдик таба өйдөө, кини үөрэҕин бырахпата, хаалларбыт үөрэҕин оннугар атын үөрэххэ киирдэ, өссө ордук үөрэххэ иккиһинэн буоллаҕына сиэниҥ ийэ дойдугутугар туһалыыр инниттэн аныгы бастаан иһэр ыччат үтүө өйүн-санаатын батыһан бу төрөөбүт сиригэр дойдутугар гээс тутуутугар баҕа өттүнэн тылланан үлэлии кэллэ рабочай кылаас үлэһит аймах халыҥ армиятын кэккэтигэр киирдэ, сатаан саҥарбатыттан хал буолан хаалбыт тыллар киирэ туралларыттан Сергей абара санаата. Онон эн Сахаар оҕонньор сиэҥҥиттэн үөрүөх эрэ тустааххын, киэн туттуохтааххын оҕоҕунан. Оҕонньор хардарбата уһун баттахтаах ураты улахан төбөтө остуол үрдүгэр умса нөрүйэн аа-дьуо балыгын ылхаан барда. Советскай государство көмөтө өйөбүлэ суоҕа буоллар сахалар маннык олоххо кэлиэ этибит дуу, сиэниҥ маннык Талбыт үөрэҕэр киирэр кыахтаныа этэ дуо, талбыт ас-таҥас маннык дэлэйиэ этэ дуо? Һы! Тура-тура бары били боһомо сэбиэккэ дылы биир киһи курдук ас-таҥас дэлэйбитин күөн анньан истэхтэрэ үһү. Сэрии кыһалҕата буолбатах сут-кураан тохтоото. Судаарыстыба байан истэҕэ дии. Өр буолан өр буолла байбыта тура-тура ону кэпсээмэҥ, кыра оҕону саататарга дылы. Эһиги эрэ билэр үһүгүт дуо? Эбэтэр ол ас-таҥас дэлэйбитин. Оҕонньор балыгын сиирин кубулуппакка олорон бэйэтин кытта кэпсэтэр курдук саҥарда, онтон эмискэ Сергейгэ туһаайда: «Үөрүөх тустааххын диэтиҥ дуо, ол туохтан мин үөрэбин? Эт эрээн. Соҕотох сиэннээҕим үлэһит кылаас кэккэтигэр киирбититтэн, ол киирэн дойдута суох, суор курдук сири-сибиири кэрийэн бу кэлин дьоҥҥо дылы уччумар сылдьаахта сылдьыахтааҕыттан дуо? Ээ, мин ханна да барыам суоҕа эбээт, үрдүк үөрэҕи бүтэрэн ГЭС тутааччыта буолан баран хайаан да манна төннөн кэлиэм буоллаҕа дии. Ол манна кэлэн аны тугу тутуоҥуй? Бу ГЭС-кэ кэлэн үлэһит буолуом, уот бэрдэриэм, эбэтэр Саха сиригэр саҥа ГЭС-и туттахтарына онно тиийэн эйигин илдьэ Эмиэ ускул-тэскил дьон мустубут сиригэр диэ, эмиэ олохтоох сири-дойдуну аймыам, олохсуйбут булду алдыкыйдыам, сиирин сиэм, эһэрин эһиэм, үүрэрин үүрүөм диэ. Ээ, ити эн хантан ылан этэҕиний, манна инньэ гыналлар үһү дуо? Көрбөт-билбэт үһүбүн дуо мин? Сахаар оҕонньор, эн биир эмэ түбэлтэни көрбүккүн-билбиккин этимэ, Сергей оҕонньор тугу этэрин сэрэйэр буолан тыл кыбытта. Үчүгэй дьон үчүгэй холобур элбэх, ону эн бэйэҥ билбэккин. Буоллун, куһаҕан сутуурдаах. Онтон олохтоох дьон биһиги сутуллабыт, оҕолор сутуллаллар, кэлин дьон туох буолуохтара, кэлэн баран баран хаалыахтара буоллаҕа дии. Кэлии дьон. Кыһаллыахтара дуо биһиги олохпутугар? Эн ол туох куһаҕан быһыытын көрөҥҥүн бачча бардыҥ, били быһайыҥҥы балык дөйүтэллэрин дуо? Чэ ол да буоллар, буоллун холобурга, дьэ эн баарыҥ дии, онно кыһаллыах бопсуох быһыылаатыҥ дуо, нууччалыы булар киһи, хата бэйэҥ дэлби тэптэрбэккэ сылдьаргар баһыыба, мин тиийэн түҥ-таҥ эрдэн сатаммат нельзя диэн көөрпүн күлүү гынан ыыппыттара, хата сан Сынньыбатахтарыгар үөрүү, чэ эмиэ ол биир эрэ түбэлтэ туох буолуой диэ, баҕар кырдьык сүүс киһиттэн биир эрэ киһи онон дьарыктанара буолуо. Оттон дэлби тэптэрии өрүү бара турар. Буолан баран балык сырыытын хаһан ханна бөлүөҕүрэн адьас чопчу билэр дьон быһыылара. Итинник буоллаҕына бу өрүс балыгын адьас сотору эһиэхтэрэ. Аны ол тугу оҥордо диэ? Үнүрүүн манна илимнээн иһэн иһиттэхпинэ арай нэктэ төҥүһүн төрдүн диэки саа тыаһыыр. Субу-субу ыталлар. Тууй-сиэ туох айылаах буоллаай ким тугу сатыылатан баран бу үлүгэрдээх дьаныйан эккирэтэр дуу туох буоллаай дуу диэн мин таарый. Көөртүм доҕоор, үөт төрдүгэр саһан туран Мээппэ Микииттэтин икки уола көҥүс төрдүгэр ууга сылдьар балыктары ытыалыы тураллар эбит. Хас да алыһардаахтар, бөдөҥ баҕайы үс-түөрт сордоҥноохтор бу сыакаардарын баара. Бэйэлэрэ буоллаҕына сиртэн да сэрбэйбэккэ сылдьаллар, оскуолаҕа киирэ иликтэр өссө. Дьэ мин кинилэри тиийэн саҕаларыттан ылаттаатым ээ үчүгэйди. Хантан маннык бултуурга үөрэннигит, ким эппитэй, сүбэлээбитэй диибин. Бэйэбит дьоннор ытыалыыллар үһү дэһэллэр. Өссө ол кыра дьонуҥ биир хаа буораахтаахтар киэһэ улахан балык тоҕуур сирин буллахтарына дэлби тэптэриэхтээхтэр үһү. Дьэ бу дьүһүнүн көр эрэ. Арай бу дьон буойута-хаайыта суох оннук улааттыннар, тугу харыстыах, тугу ытыгылыах дьонуй бу? Үйэ тухары киһи истибэтэх баайыта саха саанын балыктыыра диэни. Дьэ ол кырдьык биир да киһи эбит буоллаҕына сутуура, содула ыраатан тахсар буолбат дуо биһиэхэ олохтоохторго? Биир эмэ киһи буолуо диигин хайҕатаары. Буолуо, биир эмэ буолумна тыһыынчанан киһи бары оннук адаарыһан турдахтарына сир сир буолуо дуу, уу уу буолуо дуу, бүтэр эстэр буоллаҕа дии. Уонна баран бүгүн ГЭС тутуутун онно баар үлэһиттэр барыларын тоҕо холуннараҕын? Мин холуннарбаппын кырдьыга этэбин, оҕонньор аһаан бүтэн оронугар тиийэн чөмөхтүү хомуллубут таҥаһыгар көхсүнэн өйөнөн сыттан кэбистэ. Ол балыгы дөйүтүү диэн улахан буолбатах, сотору ГЭС сүһүөҕэр туруутун саҕана олоҕу-дьаһаҕы үчүгэйдик булан бардахпытына оннуктары буойуу, хаайыы буруйдааһын, сэмэлээһин баар буолан иһиэ. Дьэ ити, туох да кинилэргэ улахан буолбатах. Бэлиэр үөрэнэн эрэҕит. Мин Нарыйам тылын уһуга эмиэ итинник буолбут, улахан буолбатах. Үнүрүүн ол ыстаансыйаҕытыгар бара сылдьан балыгы харыстыыр тойоннорун дьиэтигэр киирэн таҕыстым. Хатааһынынан аһыыр, хатыыһынан аһыыр эбит бу тойонуҥ. Дьоннору да буойбаппын сиэтиннэр диир. Хатыыс элбэх өрүс элбэх өрүскэ биһиги аҕыйахпыт, кыайан барыахпыт суоҕа, улахан буолбатах диир. Тайҕаҕа сокуон суох диир. Уонна дэлби күлэр. Мин кэнэммиттэн күлэр үһү. Кырдьык, ким санаалаах хатыыһы бултуур. Биһиги буоллаҕына манна бобуулаах диэн хатыыска чугаһаабаппыт даҕаны. Оттон үөрэхтээхтэр хатыыһы боборго таһаарбыт сокуоннара саамай сөптөөх. Кырдьык, ааһа бултаатахха биллэ аҕыйыыр балык. Ол сокуон буоллаҕына биһиги тайҕабытыгар суруллубатах үһү. Ити курдук барыны бары аанньа ахтыбаттар. Ээ, ити эһэм үүтээнин алдьаттарбытыттан ыла ордук абарар быһыылаах, иһит хомуйа сылдьан Нарыйа тыл бырахта. Оннук, ону эн билэҕин. Кырдьык да кыһыылаах этэ бастаан. Ол бэйэбин да билбэтэхтэрин иһин бу киһи наадалааҕа турар быһыылаах, оонньуу оҥостон манна туттубутах туттубатах буолуохтаах диэн ытыс саҕа сири тумнан кээспит дьон буолаллар. Бултуур, тэрил бөҕөбүн мэлитэн тураллар. Ол хайа булчут үүтээнин аһыйыахтарай, харыстыахтарай сүүстээх дэһэҕит дуу, көлө үрдүгэр олорор күүстээх дьон аны күлүү гыммыт курдук ону Саамай улахан тойонноро истибит үһү 2 сыл ааспытын кэннэ былырыын кэлэн үүтээнин төлөбүрэ диэн 5 мөһөөҕү ыыппыттар. Хата киһи баар диэн син билбиттэр, Боһомо сэбиэт аҕалан биэрдэ бэйэтэ да соһуйбут. Ылбатым, туох диэн ылыахпыный ол харчыны алдьанар алдьанан бүттээ дии. Эбэтэр ол кураанах үүтээнинэн мин тугу гыныам эбитэ үһү. Урукку курдук аны онтон сылдьан бултуом дуо, туох баара 9 көстөөх сиргэ тэскилээтэ ини. Оччо биэртэрин ылыах да эбиккин оҕонньор сөбүлээбэтин билэ-билэ Сергей соруйан кыынньыан эрэ баҕаран эттэ. Эһиги буоларгыт ылыа этигит, төһөнү да биэрдэллэр кэрэйиэ суоҕа этигит. Судаарыстыба иннэ судаарыстыба туһа дии-дии тылгытынан бэркит, оттон ол судаарыстыбаҕыт биир солкуобайдааҕын харыстаабыт быһыыгыт көстүбэт. Арба даҕаны Сахаар оҕонньор эйигин комиссия дьиэтин сыанатын суруйаары кэлбитин аккаастаан кэбиспит дииллэр, ол кырдьык дуо? Тоҕо суруйтарыахпыный? Оҕонньор эмиэ көймөстөн кэллэ. Олоро түһэн олоппоско олорор Сергей диэки сыҕарыс гынна. Бу дойдуҥ син биир уу анныгар хаалар эбээт, оннооҕор нэһилиэккит, колхуоскут киинэ тимирэр. Мантан ол төһө буолуой уонча көскө чугаһыыр ини барыгытын оройуоҥҥут киинигэр көһөрөллөр. Онно баҕарар буоллаххына государство суотугар биирдиилээн ыалга саҥа дьиэ-уот тутан биэрэллэр. Оннооҕор истибитиҥ ини харыһыктаах киһи уҥуохтаах буоллаххына онтуккун көһөрөн илдьиэхтээхтэр үһү. Сымыйалаама, Сахаар оҕонньор сутуругунан ньилбэгин сырбатан баран эмискэ хаһыытаан тоҕо барда. Аҥар илиитинэн бэйэтин киэбигэр сөбө суох сүдү улахан баппаҕайынан тобугун умса кытыахтаан ылан аҥарын өттүк баттанан кэбиһэн баран иннигэр ким түбэһиэх сырбатан да турдаҕына көҥүлэ буолуох курдук сымаранан олордо. Сирэйэ бүрүтэ тардыалаан, кутталлаах баҕайытык аҥар хараҕын быһыта симмэхтээтэ. Дьиэлээхтэр да соһуйдулар быһыылаах, Нарыйа ыстанан кэлэн аҥар илиитинэн Сергей санныттан тайана түстэ. Олорбохтоон баран оҕонньор дьэ уоскуйа быһыытыйда быһыылаах, титирэс буолбут илиитинэн хойуу баттаҕын умса имэриммэхтии сатаата. Кини эмискэ үлүгэр туохтан итинник уора кылана ыгыллан кэлбитин Сергей даҕаны, сиэнэ даҕаны кыайан өйдөөбөтөхтөрө. Кэри-куру буолан тарҕаһыталаан ботур-ботур кэпсэтэн дьиэ иһигэр ону-маны гына түһэн баран устунан бары утуйталаан бардылар. Оҕонньор ким хайа иннинэ оронун булла. Хойутуу мааһа эмээхсин таһыттан иһит-хомуос тутуурдаах таҥкынаан киирдэ. Кини эрэ биирдэ улаханнык саҥаран ылла. Ыттары аһаттым. Оҕонньор хоруйдаабата улаҕа диэки хайыһан кэбистэ. Сытыары сылдьан Нарыйа тиийэн оргууйдук эһэтин баттаҕын имэрийбэхтээтэ. Хаһыаккын аахпат буолбуккун дуу? Сергей ону соһуйа иһиттэ. Аны оҕонньорбут үөрэхтээх эбит буоллаҕа дуу диэх курдук санаан ылла. Онтон өйүгэр суоттаан көрбүтэ урут билигин былыргынан аатырар улахан дьону үөрэхтээһин үөдүйэ сылдьыбыт кэмигэр оҕонньор эдэркээн киһи эбит. Уопсайынан даҕаны ыллахха оҕонньор бэйэтин бэйэтэ бас билинэр үлэни-хамнаһы кыайар-хотор үтүө сааһа олоччута советскай кэмҥэ ааспыт буолан таҕыста. Ыраах үрэххэ баһын үрэх баһын аҕыйах ыалыгар уот биэрэр кыракый станция баарын халлаан өссө да ситэ хараҥара илик диэн харыстаан үлэлэтэ иликтэр. Онон чүмэчилэрин умуруортаан имики-ньимики баран Сахаар оҕонньордоох бары сыппыттарын кэннэ оҕонньор эргичиҥнээн сыттыгар өндөйөр хараҥа да буоллар Сергей сытар уҥа оронун диэки хайыһан сытан бэйэтэ бэйэтигэр этэр курдук эрээри иһиллэр гына саҥаран, саҥаран доргутта. Дьэ ити ас-таҥас дэлэйдэ дииллэр, кыайыы-хотуу, күүс-уох сүрдэннэ диэн буолар. Кырдьык да сүрдээх истэр тухары, оо, бу, бу дойдуга ынырыктаах тиэхиникэни мустулар ама. Ырааҕыкката, ойуччута да бэрт буоллаҕа, күүстэрин харыстыыллара диэн кэлиэ дуо, буолтун да иһин дьэ сүрдээх күүс. Бу массыыналара бөдөҥнөрүн, элбэхтэрин, кымырдаҕас уйатын тоҕо тардыбыкка дылы. Бу тааһы-буору тулуппатахтарын, хастахтара, тастахтара сүрүкэтин, ама туохха тэҥнээх буолуой, кырдьык тугу да тулутуо суох дьон. Оҕонньор саараабыт, мунаарбыт быһыынан саҥата утуйаары гыммыт курдук улам аччаан бытааран истэ. Дьэ ити сөп, буоллун, күүс күүһүнэн, кыайыы-хотуу бэйэтинэн. Дьэ ити гынан баран эн итинник үтүө күүстээҕиҥ курдук үтүө сиэрдээх майгылаах буол, туора киһини атаҕастаама, кини үгэстэрин кэһимэ харыстаа, кинини ытыгылаа, барыга бары оттомноохтук, үтүө суобастаахтык сыһыаннас. Барыга бары кырдьык да холобур буол. Дьэ ол буолуо этэ буоллаҕа туһа диэн, эмиэ биир үчүгэйэ. Сахаар оҕонньор улаханнык үөһээ тыынан ылбыта, Сергей төбөтүн уураат нухарыйан эрэр буолан, кэпсэтиигэ кыайан кыттыбатаҕа. Сарсыныгар Сергей оҕонньору кытары сохсо бэрийсэ, күнү быһа сылдьыах буоланнар өйүөлээх-тайаалаах тыаҕа тахсыспыта. Нарыйа дьиэҕэ-уокка сээкэйи көмөлөһө, эһэтин таҥаһын-сабын бэрийэ сууйа ыраастыы хаалбыта. Оҕонньордоох тапсан бэркэ сылдьыбыттара, үлэлэрэ даҕаны астык, Тиритиилээх-хорутуулаах үлэ буолан биэрбитэ сүүрбэттэн тахса сыллааҕыта охсуллубут быһыт эргэрбитэ, маһа-ото бэрдийбитэ да бэрдэ Сахаар оҕонньор Сергейи барыга бары бүгүрүтүн, үлэһитин хайҕаабыта. Бу дойду олоҕун-дьаһаҕын, булдун-алдын туһунан хам буолбакка сэһэргэһэллэрэ. Ол сырыттахтарына биллибэтинэн-көстүбэтинэн халлаан бүрэдэһин былытынан саба тардыммыта күнүс аһаары тэринэн эрдэхтэринэ өссө хаар кыыдамнаан ылбыта. Ээ, буолумуна кэлэрэ да кэллэҕэ эбээт диэбитэ онуоха оҕонньор бэйэтин санаатыгар бэйэтэ быһаарыы бэринэн туохтан эрэ үөһээ тыына-тыына. Ис санаатын киһиэхэ мээнэ биллэрээччитэ суох дьиппиэн майгылаах нүксүччү соҕус түспүт халыҥ санныгар элбэх хаар түһэрин түһэрин көрсүбүт бу кырдьаҕас киһи туохтан үөһэ тыыммытын Сергей хантан билиэ баарай? Арай сэрэйэр ити тыыныы мээнэҕэ буолбатаҕын, киһини билэр буолуоҕуттан ыла халыҥ сис тыалары соҕотоҕун кэрийэн үөскээбит аҥардас киһи саныыр санаатын, бары үөрүүтүн-хомолтотун ким, кимниин атастаһа үөрэммитэ кимиэхэ сээн дэтээри эгди буола сатаабыта дуу, тэбилик оҥосто оонньообута дуу кэлиэ буоллаҕай? Сахаар оҕонньор кырдьык итинтэн ыла саҥата-иҥэтэ аҕыйаан, күлэн, биилэнэн кэлэр тиэхэлээх хараҕа сойбут курдук буолан хайдах эрэ курус түһэн барарга дылы гыммыта. Ортолуу аһыы олорон сэргэхситэн таһаарар санаалаах Сергей эмискэ ыйыппыта: «Хахаар оҕонньоор, сиэниҥ ити соҕотох дуу?» «Ээ, оҕотох. Оттон оҕоҥ?» Соҕотох этэ. Сэргэхситиини сатаан таһаарыы суох айылаах оттомо суох ыйытыыларыттан Сергей кэмсинэ сананна. Ити аата соҕотох оҕолооҕо өлбүт буоллаҕа дуу, хайаабыта дуу, уол эбитэ дуу, кыыс эбитэ дуу. Нарыйаттан өйдөөн ыйыппатах эбит. Оҕонньор киниэхэ Ийэтинэн эһэтэ буоларын дуу, аҕатынан буоларын дуу, баҕар оҕонньор хаста да оҕоломмутуттан улааппыта, киһи буолбута соҕотох эрэ эбитэ буолуо. Онтон эмээхсинэ суһал үлүгэрдик элэҥнээн ааһыталаабыт ити санааларыттан Сергей хайдах эрэ эмискэ ис-иһиттэн Сахаар оҕонньору ааспыт олоҕун туоһулаһан, истэн-билэн хаалыан баҕаран кэллэ. Оҕонньор олоҕо Кини санаатыгар тоҕо эрэ байҕал түгэҕин курдук дириҥ, хара тыа маһын-отун курдук баай дэлэгэй кистэл, кистэллэрдээх, таайыллыбат таабырыннардаах буолан көһүннэ. Кырдьаҕас киһиэхэ хос-хос ыйытыыны симэ турар төһө да олуона курдугун иһин Сергейи билиэх баҕата быһайда. Оттон эмээхсиниҥ Эмээхсин диэни бу үйэбэр билбэтэх киһибин, тукаам. Ити тыллартан Сергей соһуйан дьик гынна. Суох дьиктиргээн буолбатах оҕонньор куолаһа уларыйбытыттан, урут истэ үөрэммитинэн бурулҕа соҕус санаалаах хоодуот эр бэрдин куолаһа буолбакка, уйаҕыы-суйаҕас нап-намыын майгыннаах сир түннүгэ сээркээн сэһэн намылгы саха оҕонньорун киэҥ-холку айылгылаах куолаһа дьүрүһүйэн иһиллэргэ дылы гыммыта. Күннээх сааспар былыр биир кыыс оҕолоно сылдьыбытым, онтубун куоттаран турабын. Былыр бэрт өр сыллар анараа өттүлэригэр бу түбэ дойдуга инньэ былаас уларыйыыта эҥин диэни өссө түптээн-таптаан истэ-билэ илик эрдэхтэринэ, дьон-сэргэ аҕа уустаан олоруулара кэм да баар кэмигэр билиҥҥи Сахаар оҕонньор саҥа туран булду-алды саҥа кыайа-хото тутар буолан эрдэҕинэ. Быстар күһүн өрүс кыдьымаҕа киирээри аҕай турдаҕына биирдэ адаархай хойуу былыттаах дохсун ардахтаах силлиэлээх күн буолбута. Ол дьыл Хотун эбэ тот кэмэ этэ, куду охсор сүүрүгүн ыгыллан тахсыар диэри төттөрү анньа турар күүстээх силлиэ балаһата сөбүлээбэккэ, кыынньа илгистэ икки өттүгэр суорба таас хайаларын таһыйа имитэ дьалкыҥныы быгыахтыы сыппыта. Ол күн Сахаар уол Силбигин тымныытын абааһы көрөн отуутугар өрөөбүтэ. Арай киэһэлик боруҥуй буолуутун саҕана отуутун күлүгэр сыппыт улахан ыта көхсүн тыаһаппахтаан баран иккитэ-үстэ «һм» диэн ылбыта. Кыраҕа кыһаллыа суохтаах тоҥ суорун муҥутаан туохха саҥа таһаардаҕай диэн муодарҕаан уол арбаҕаһын бүрүнэн таһырдьа тахсан олбу диэки көрүөлүү туран өрүс диэки хайыһаат соһуйан даҕаны уолуйан даҕаны чиркэс гынаат саҥа да таһаарар, атыл да оҥорор кыаҕа суох таалан хаалбыта. Өрүс үөһээ өттүттэн балысхан долгун быыһынан сүтэ-сүтэ күөрэйтэлээн биир тыы туох да бокуойа суох сүүрүк хоту таҥнары элэҥнээн иһэрэ, тыыга икки киһи чочоруһан көстөллөрө. Сахаар уол бастаан бу хоһуун сүрэхтээх эр бэртэрин сөҕө бэркиһии кинилэргэ ымсыыра санаан ылбыта. Онтон тыы ханан да кытыыга тутуһуох, тохтуох санаата суоҕун билэн мунаарбыта, суох чугаһынан тыыланыах киһи сүөһү суох, тыы быралыйар ыраахтан хас эмэ уонунан көстөөх сиртэн умса оҕустаран айаннаан иһэр буолуон сөптөөҕө. Оччоҕо бу барахсаттар иннилэригэр сүүсчэкэ эрэ саһаан курдук сиргэ кинилэри мүччүрүйбэт өлөр өлүү айаҕа оргуй харгыта тоһуйа сытарын билбэттэрэ. Күүстээх ардах, сипсиэрдээх силлиэ харгыт тыаһын-ууһун иһитинэриэх айылаах буолбатахтар. Сахаар туох баарынан хаһыытыы-хаһыытыы арбаҕаһынан далбаатанан хайа тэллэҕиттэн кытыл диэки ыстаммыта. Суох билбэт дьоно кинини көрбөт да истибэт да этилэр. Сүрүн үөһү хабыллар ортотунан харгыга бу умса дьулуруутан кээлтэрэ. Ыкса чугаһаан баран тыы дьэ чугурус гыммыта, талбааран ылбыта, мунаарбыт курдук туора-маары куйбаҥалаан көрөөхтөөбүтэ да, хайаахтыы баарай, анараа күтүр бэтиэхтиир бэлэһигэр супту оборон ылбыта. Уол тыыта ыраах буолан биэрбитэ, онон анараа тыы тааска саайтаран бурал-сарал бараатын кытта үгүһү-киэҥи санаабакка хараара мэҥиэхтиир долгуҥҥа ыһыктанан кэбиспитэ. Тутатына Тоһуйа тиийдэҕинэ эрэ тугу эмэни өрүһүйүөхтээҕэ. Үлүскэн сүүрүгү утары дэбилгэн долгун кирсиитигэр Сахаар сүтэ-сүтэ күөрэйбитэ кини өрүс тоһуттаҕас ньууругар киһи төбөтө лэкээрэн иһэрин көрүөхтээҕэр бүтүн аал да ааһан иһэр буоллаҕына кыайан көрүө суох курдуга. Сотору-сотору долгун сабыта ыһыахтыыр, өрө охсулла-охсулла тимирбэхтиир, чачайталыы сыһар, хараҕар уу киирэн тумарык буолбахтаан ылар, ол да буоллар үөһү былдьастаҕына сатанар баҕар урутаатаҕына дьол быатыгар биирдэһигэр эрэ эмит кэтиллэ түһүө. Сахаар ыраатта да мэлийдэ. Манан кэлээйэллэр диэн тутунан эргийэ сылдьан тула өттүн көрө сатаата да туох да биллибэтэ хайыай төннөрүгэр эрэ тиийдэ. Манна кэлэн дьэ биллэ сылайбытын, титирээбитин, арай эмискэ иннигэр долгун уорҕатыгар туох эрэ хара хараар гынан кэл ылла Сахаар сүрэҕэ ити гынаат онно таласта, уһаппата, чугаһа бэрдэ, ситэ баттаан көрбүтэ тыы аҥар эҥэрэ хаптаҥнаан ааһан иһэр эбит. Ити аата тутуспатахтар бүттэхтэрэ. Ол эрээри уол санаата биллэрбэтэ, туһаайыыларын булбучча эмиэ көрдөөн кэтэһэн көрдө. Биирдэ адьас сыҥааҕын аннынан бараҥыйга сүүмэх курдук туох эрэ оргууй аҕай долгун хоту имиллэх гына-гына дагдаҥнаан ааста. Туох буоллаҕай диэн Сахаар таах хаалыахтааҕар харбаан көрдө. Харбаат тута биллэ, сүрэҕэ дьар гына түстэ. Суох кутталыттан буолбатах үөрүүтүттэн кини уп-уһун бэйэлээх ыас хара кылапачыгас дьахтар суһуоҕун харбаан таһаарбыта. Дьэ бу аата туох буолла? Ол дьылларга бу түбэттэн бэрт ыраах инньэ өрүс устун өрө хас эмэ уонунан көһү бардахха бэрт элбэх аҕа уустара олохсуйан олорбуттар эбит. Биирдэ ол дойду олоҕун-дьаһаҕын үөрэтэ соҕурууттан үөрэхтээх дьон кэлэн ыйы-ыйдаан олохсуйан олоро сылдьыбыттар. Бүтэн бараллара кээлтигэр биир дьүһүннээх үтүөтэ уҥуохтаах көнөтө эдэркээн киһилэрин бу дойдуга хаалларарга сүбэлэспиттэр. Бу киһилэрэ үөрэҕинэн да Саамай бастыҥнара эбитэ үһү, онон биһиги эһиил баччаҕа эргиллэн кэлиэхпит, онуоха диэри бу эн бу сырыыга биһиги Тугу ситэн үөрэппэтэхпитин үөрэт, биһиги тугу билбэккэ-көрбөккө хаалбыппытын ситэрэн бил-көр диэбиттэр. Аны ол дойду биир улахан аҕатын ууһун баһылыга аатырбыт баай киһи 15-алталаах собус-соҕотох кыыс оҕолоох эбит. Бу оҕо өйүнэн, тылынан, суобаһынан, майгытынан дьүһүнэ бодото ырааһынан улууска сураҕыран испитэ үһү. Биир сайын устата сайылаары дьэ били үөрэхтээх киһибит бу оҕоттон арахпат буолбут. Арахпат даҕаны үһү, аттыттан араарбат даҕаны үһү. Дьиэтигэр да сырытыннарар, ханна бара барар да батыһыннара сылдьар үһү. Кыыс оҕо ымсыырар ол-бу малларын бэлэхтиир, араас күндү аһынан маанылыыр үһү. Ол бииргэ сылдьалларын былаһын тухары сүрүн дьарыктара диэн ол оҕону сурукка үөрэтии эбитэ үһү диэн буолар. Ону ол диэбэккэ оччотооҕу дьон улам кырыы харахтарынан көрөр буолан испиттэр. Аны эбиискэтигэр ол сайын олохтоох дьонтон хас да тэҥнээх баай ыал кыыһы кийиит гынаары кэпсэтиһэн көрө сылдьыбыттарын кыыс батыталаан кэбиспит. Тыл-өс улам хоннор хонон барбыт сири аннынан аны бу кыыс оҕоҕо күтүөттүү сатыыр да бэрт ымсыы-баҕа буолбатын туһунан хоп-сип тарҕаммыт. Киһи иһиттин диэн хоп-сип тарҕанааччы. Ол сурах кыыс ийэлээх аҕатыгар тиийбит аҕата бэрт өйдөөх киһи эбитэ үһү. Кыыһыгар дьон туох дииллэрин бэйэтэ тугу саныырын түөрэтин кэпсээн биэрбит уонна анараа киһини кытары аны булгуччу бииргэ сылдьыбатыгар эппит. Истибэт түбэлтэтигэр аҕа ууһун ыар буруйдааһынын кыыһы күүтэрин, аны ону кини аҕа буолан туран бопсор кыаҕа суоҕун эппит. Ити түөрэтэ сымыйа диэбит онуоха кыыһа былыргы былаас эстэн саҥа былаас иһэр, онон былыргы аҕа ууһун үгэстэрэ аны тохтоон саҥа былаас сокуоннарыгар бас бэрин бэриниэхтээхтэр. Онон ити эн эппит этииҥ сымыйатын уонна сыыһатын быһыытынан ону мин ылыммаппын. Дьэ буоллун, бэйэҕиттэн бэйэҥ хоргутаар, миигиттэн хоргутумаар диэбит аҕата уонна били үөрэхтээх киһини ыҥыртарбыт. Кыыс аҕата тугу этэрин истэн баран анараа киһи эппит: «Мин эн оҕоҕор уонна эйиэхэ үчүгэйи эрэ баҕарабын. Соҕуруу дойдуга уонна Саха сиригэр революция кыайан турар. Билигин киһи барыта үөрэнэр, сайдар былааһа кэллэ. Мин эн оҕоҕун аны саас соҕуруу Петроград куоракка илдьэ барыам, үөрэттэриэм уонна хойут сокуоннай сааһын туоллаҕына бэргэһэлээммин кэргэн ылыам. Тоҕо диэтэххэ, мин кинини таптыыбын. Үтүө санаалаах киһи эн мин оҕобор куһаҕаны баҕарбат буоллаххына аны кинини дьиэҕэр сырытыннарыма, кинини кытары аны көрсүмэ. Биһиги аҕа ууһун үгэстэрин эн истэн, үөрэтэн билбит буолуохтааххын. Билэбин, диэбит онуоха анараа киһи. Аны күһүн, сир чаҕылыччы тоҥноҕуна уонна сири-дойдуну кыстык хаар үллүйдэҕинэ, бу дойдуга саҥа былааһы сэбиэскэй былааһы олохтуу кэлиэхтэрэ. Ол былаас сокуона күүһүгэр киириэр диэри мин эһиги итэҕэлгитин кэспэппин, оҕоҕун кытары аны көрсүһүөм суоҕа. Ити итинэн бүппүт. Хонуктар ааһан испиттэр ыкса күһүн тиийэн кэлбит анараа киһи эппитин тутуһан биирдэ да кыыһы ыҥырбатах, көрсүбэтэх, ону баара өлүү быатыгар кыыс урут туох эрэ суруйар мал уларсыбытын төннөрөөрү, баҕар, аҕатыгар эппит тылын бырааптаан гыммыта буолуо биир күһүҥҥү хараҥа киэһэ курулас ардах түһэ турдаҕына били киһитин дьиэтигэр тиийбит. Киһи барахсан олус уолуйбут даҕаны үөрбүт даҕаны үһү уонна кыыһы бэрт түргэнник дьиэтин охсоругар көрдөс Дьиэлии охсоругар көрдөспүт, таһырдьа атаара тахсаатын кытта үрдүлэригэр салама өтүү түһэрэн иккиэннэрин холбуу сөрүү тардан ылбыттар. Дьэ, иирээн, аараан буолан турбат дуо, турар турбат барыта мустан үс түүннээх күн утуйар аһыыр диэн умнан, кутаа оттон боһомо өлөрөн, дьүүл дьүһүн бөҕөнү түһэрбиттэр, тыллаах барыта саҥарбыт, кырыыстаах барыта кыраабыт, ааттаах удаҕаттар мэнэрийбиттэр, улуу ойууттар кыырбыттар, үһүс күнүн киэһэтигэр дьэ маннык диэн дьүүл түһэрбиттэр. Туора дойду киһитэ биһиги дойду дьүүлүнэн дьүүллэнэн түктэри кинини мантан атах балай кыйдыырга бэйэбит кыыспытын өбүгэлэрбит үгэстэрин кэспитин бэйэтин аҕатын ууһун аатын саакка-суукка ыыппытын быһыытынан уҥара-уҥара ээҕин этиэр айыытын билиниэр диэри оруосканан таһыйарга Кэнэн хараҥа аҕа ууһа ол түүнү быһа бэйэтин дьиикэй кыыллыы үгэстэрин ыйыытын үөтэн тахсыбыт. Били киһи муҥнааҕы көҥүл ыытан кэбиспиттэр. Кинилэр да буоллар хайыахтарай үс түүннээх күнтэн ордук кэмҥэ харахтарын симмэтэх үөдэттэр сарсыарданан онно-манна охтуталаан барбыттар. Ол кэмҥэ били эр бэрдэ саһан кэлэн кыыс кэлгиэтин быһыта сотоот Кыыһы кыбыммытынан тыаҕа ыстаммыт дьон дьэ һуу-һаа буолан охтоох оҕунан саалаах саатынан ытыалыыр ытыалыар диэри анараа киһи ыраатар сиппэтэхтэр. Халлаан сырдыыта сири-сибигири иҥнэри ньэмсэн, сүүһүнэн киһи уоллаах кыыс сонордооһунугар туруммуттар, хара тыаны кэтэн өр барбатыҥ биллэр, ол иһин уоллаах кыыс хараҥаны былдьаһан үөмэн-үөмэн төттөрү өҕүллэн өрүскэ киирбиттэр уонна тыы булаат тыыннарын тэскилэтэн таҥнара анньынан кэбиспиттэр. Ол кэлэн дьэ ити Сахаар уол көрөн турдаҕына былдьаналлар. Нэһииччэ тыын киллэринэр кыыс ол түүн бэрт эрэйинэн хоноллор тура-тура өйүн сүтэрэр өҕүйэр, тыына хаайтарар тыын ыллар эрэ туой киһитин ыйытар арай сарсыарданан нухарыйа курдук гынан иһэн халлан сырдаабытын көрөн соһуйан олоро түһэр Сахаары оҥкумалыттан харбаан ылар тыыларын Суохтаатахтара, абыраа, миигин саһыар, кырдьык күн ортотун саҕана биэс тыылаах киһи мэҥитэн кэлэллэр, харгы үөһэ өттүгэр тохтууллар, чуо сахаарга тахсаллар. Тыылаах дьону ааспатылар дуо быһассыарда? Манна ким да сылдьыбата дуо? Хайа нохоо кистиириҥ буолаарай, сэрэн эрэ, Сахаар суохтан атыны билбэт. Ээ, боҕорҕоно харгытын кыайан туораабатахтара буолуо, онно баҕас сара, саа сараатылар ини, туустай да кинилэри сөп оҥортоото ини. Ол да буоллар үс киһи аллараа киирэн балачча таҥнарбахтаан тахсаллар. Хаалбыт икки киһи чэй оргуппута буола сылдьан ону-маны өҥүөлүүллэр да Сахаар кинилэргэ булларар гына саһыгырыа баара дуо. Аһаан-сиэн баран төннөллөрүгэр кырдьаҕас киһилэрэ өрүс диэки мылаллан туран быраһаайдаһар кэриэтэ саҥа аллайар. Оргуй харгыта обургу икки атах таахтан эн кыынньар көхсүгүн мас тыынан баадыйталаабыт, туос тыынан туораабыт эн иннигин ылбыт суоҕа. Һэ, ылыах курдуктар эбээт аныгы үйэ дьоно диэн эгди туттан дьиэлэри көстүбэккэ көстүбүт көстүбүтүн кэннэ Сахаар оҕонньор кэпсээнин түмүктүүр. Дьэ ол кыыс оҕо барахсан миэнэ кэргэним буолбута Күҥҥэ көрбүтүм, Нарыйам эбэтэ ол отуум таһыгар кыстыыр үүтээн туттубутум, онтубун суоһарбыттара били үс сыллааҕыта этэ дуу эһиги өрүөллэргит. Кыыспын ол үүтээҥҥэ саһыаран олордубутум ийэлээх аҕатыттан кистээн, оччолорго аҕам кырдьан тыаҕа кыайан хаампат этэ. Оттон били анараа киһи ол курдук көстүбэккэ мэлийдэҕэ. Нөҥүө сааһыгар тиийэн өрүс мууһа эстиитэ булбутум, оччо ырааппатах этэ, күһүн Күһүнүгэр хас да күн тура көрдөөн баран мэлийэн кыдьымах киириитигэр былдьаппытым. Барахсан эдэр, доруобай да киһи быһыылаах эбит этэ. Бу баттах арааһын, сымнаҕаһын күн сырдыгар кыһыл көмүс өҥүн курдук кылапаччыйара. Хайыахпыный, туһаайыытын туһаайыытынан тааска таһааран уҥуох туппутум, бэлиэ туруорбутум. Тиэргэнтэн утары ыт оҕото үрэн ыһыахтанан тахсар. Сахаар оҕонньор онно кыһаммакка күрүөтүн ортоку сүллүгэһин төлөрүтэ-төлөрүтэ үөһэ тыынар. Дьэ ол курдук тукаам олохторо диэн оргуй харгыга обургу онон соһуччу үөйбэтэх-санаабатах өттүбүттэн биир кыыс оҕону тэбэн анаан-минээн бэлэхтээн турар. Онтун бу билигин Нарыйам буола сылдьаахтаатаҕа көр оннук. Оо эһэм аах кэллилэр Дьиэттэн икки ытыһын холбуу туппутунан Нарыйа сүүрэн курбуһахтанан тахсыбыта. Сарсыарда эрдэ хараҥаҕа туран аһаан-сиэн бараары тэринэ сылдьан Сергей соһуччу ыйыппыта. Арба даҕаны Сахаар оҕонньор хайа чугаһынан кумахтаах сир баарын билэриҥ буолаарай, баһаам кумах наада буолбут үһү туттуу тутуубутугар. Хай оттон Мэйдэ аппата, билэҕин дии тоойуом. Ээ, Мэйдэ аппата, Мэйдэ аппата, билэйин билэн, Нарыйа сирдээччи кини буоларын өйдөөн боччумнаах баҕайытык саҥаллайда. Дьэ сэгэриэм, үтүмэн кумах онно сытар. Устата үс-түөрт биэрэстэ буолуо сирэйэ омос көрдөххө муох ол анна бүтүннүү кумах. Хайа, оттон сыарҕа кыайан хаампат буолан ол кумаҕы таҥ тумнаары Мэйдэ үрэҕинэн кэлин суолланар буолтара. Төһө буолуой мантан? Көстөн лаппа ордук буолуо. Чэ, Суолгут аҥарын эрэ кыайбат сирэ, олох былыр Мэйдэ үрэҕэ ол аппанан сүүрдэрэ үһү. Ол кэлин өрүстэн түөрт биэрэстэ курдуктаах сиринэн урукку үөһүттэн туораан туспа суол таһаарыммыт. Сиэнэ таҥнар кэмигэр Сахаар оҕонньор санаабытын саҥара олордо. Чэ, һыллыай, хайыахпытый, аны кэллэҕиҥ да бүттэҕэ ол төһө бэрт үөрэх эбитэ буолла, саҥа үөрэҕиҥ билбит-истибит суох, күнүс үлэлээн, түүн үөрэнэн хайдах кыайан сылдьаахтыыгын Тыый эһээ, сылдьан бөҕө буоллаҕа дии, ыччат бөҕө оннук үөрэнэр. Чэ, кытаатан үчүгэйдик сырыт, араас дьон баар буолуохтара. Чэ, билэбин, билэбин эһээ, онтон эрэ сэрэнэр буолуом. Онто суох тоойуом, сэрэнэн оттомноохтук сырыт. Эһэҥ эрэйдээх санаатын этэр. Мааһа эмээхсин үлүм-салым көтө сырытта. Аныгы уолаттары кырдьык киһи эрэммэт, сытыылара-хотуулара тугу да улахаҥҥа уурбаттара бэрт. Сергей эр бэрдэ доҕоор, оҕобун үчүгэйдик көрө-истэ сырыт, дьоҥҥо мээнэ атаҕастатаайаҕын. Эр дьон илии тутуһан араҕыстылар, Нарыйа кууһан туран эһэтин сыллаан араҕыста. Дьиэлэриттэн тэйбэхтээн баран Сергей үөһээ тыынан ылла. Эһэ барахсан, кырдьаҕас дьон диэн барахсаттар, санаалара. Чычааһын да? Диэ, Нарыйа күлэн сыһыгыратта, кэбис, Нарыйа, күлүмэ, үчүгэйи баҕараллара оччо буоллаҕа. Оннук бөҕө Сергей, ити гынан баран Сергей, эн наһаа боччум киһигин ээ быһыыта, хаһан эмэ дьиибэлэнэн ылааччыгын дуу суох дуу, онтон эппиэт күүппэккэ эрэ Нарыйа эмискэ уларыйа түспүтэ. Ии, Сергей, бүгүн эбэм уҥуоҕа сылдьымыахха, хойутаан хаалыахпыт, кумахтаах сирбитин көрүөхпүтүн наада, сөп дуо? Сөп. Ыраас кумах буоллар үчүгэй этэ. Наһаа ыраас, Дьэ, көрөөр даҕаны. Алтыс. Нарыйалаах Сергей киэһэ хойутаан кэлэннэр үлэлиир сменаларын нэһииччэ баттаспыттар. Онон булбут кумахтарын туһунан Станислав Георгиевичка нөҥүө сарсыарда үлэтигэр тиийэн биирдэ эппиттэрэ, Далаанап соһуйа истибитэ, үөрбүтэ даҕаны. Онон үгүһү-элбэҕи быһаарса барбакка, оҕолору иннилэригэр уктубутунан бокуойа суох Батурин кабинетыгар көтөн түспүтэ. Тутуу начальника ГЭС дирекциятын хас даҕаны дьонун кытары кэпсэтэ олороро, Олор истэригэр ГЭС директора Тимофей Сидорович Хадарин саас ортолоох саха киһитэ бэйэтинэн баара. Киириҥ-киириҥ баһаалыста, итиннэ олорон күүтэ түһүҥ, биһиги бүтэрбитин. Батурин дорҕоонноох соҕустук дорооболоһон баран киирбит дьоҥҥо эйэҕэстик миэстэ ыйан илиитин күөрэҥнэппитэ, ол гынан баран туораттан олорон өйдөөтөххө бэрт эйэҕэһэ суох кэпсэтии бара турар быһыылааҕа. Сөп, сөп, биһигини тутааччылар эһиги чэ хонтуруоллааҥ. Кэнэҕэс биһиги Кэннибититтэн эһиги хаалан олоруоххут, үлэлиэххит турдаҕа. Ол гынан баран эһиэхэ хаалааччыларга бэйэҕитигэр үчүгэй, табыгастаах, тупсаҕай буоллун диэн оҥорору тоҕо аахсыбаккытый? Э, оҥоһуллубут үлэҕэ харчытын тоҕо тутатына төлөөн испэккитий? Тоҕо хайаан даҕаны этириктэһиэххэ, эти-хааны тиниктэһиэххэ, ньиэрбэни тырыта-хайыта тыытыһыахха нааданый? Куолаһыттан иһиттэххэ, Батурин бэркэ кыынньан кэлээри гына-гына кыатанар быһыылаах. Бэйэтин дьоно эбиттэрэ буоллар, бука, атыннык кэпсэтиэ эбитэ буолуо, билигин ньымааттаһар хабааннаах кэпсэтиини ыытар баҕалааҕар сөп. Ити гынан баран Никита Калинович бэйэтин да дьонугар куолаһын сонотооччута, кинилэри ыган-күүрэн ыххайан барааччыта суох. Дьыаланы кытаанахтык иэстээччи хоччоххойдук утарытынан. Бырайыактан туораамаҥ. Биһиги эһигиттэн сыччах ону эрэ ирдиир бырааптаахпыт. Оччоҕо биһиги үбүлээһини тутуспаппыт, төһө баҕарар төлүүбүт, Хадарин түргэн саҥалаах киһи биир тыынынан түһэрэр. Дьэ, эрэйдээх система диэтэҕиҥ, эһиги бу ГЭС тутуутугар тугу да гынар эбээһинэскит суох эрээри быраапкыт улахана бэрт эбээт. Оттон биһиэхэ буоллаҕына туох баар эбээһинэс түөрэ этэ сүктэриллэр, бырааппыт буоллаҕына мэлигир. Хайыахпытый төрдүгэр оннук олохтоотохторо, ууга собо мээнэ уһук утуктаабатыҥ диэн сордоҥ баар буоллаҕа эбээт. Батурин эмискэ күлэн сатаа сатаарытар, ыстыы олорбут испиискэтин атаҕын муостаҕа илитэр. Онон биһигини собо муҥнаахтары маныыгыт, тиистээх адьырҕалар, киһи да күлэр, чэ сөп, ити хааллын. ГЭС тутуллан бүтүө быдан эрээри дирекцията хайы-үйэҕэ бэлэм. Туспа тэрилтэҕит биһигиттэн арахса сатыыгыт. Онон Мантан антах хайдах-хайдах үлэбитин-хамнаспытын соҥноһон, ыаллыы тэрилтэлэр аатыран ылсан-бэрсэн олоробутуй? Чэ, бэйэҕит көрүҥ, талбыккыт. Мин саныахпар эһиэхэ бэйэҕитигэр анаан саҥа туспа бааза тэринэ саныыргыт барса суох суол. Судургу Якутскайдааҕы перевалочнай базаны кытары дуогабар түһэрсэн кэбиһэргит ордук буолуо. Ол эһиэхэ даҕаны, государство даҕаны икки өттүгэр барыстаах. Ону чэ бэйэҕит билиҥ, биһиэхэ ол онтон итини Итии да буолбат, тымныы да буолбат. Баһыыба сүбэҕит иһин. Биһиги ити боппуруоһу бэйэбит испитигэр үөрэтиһэ сылдьабыт. Аны оборудованиелары сакаастааһын чааһынан боппуруос быйыл сыл аҥарыттан бэттэх баччааҥҥа диэри икки хос сакааһы түһэрэн ыла олоробут. Биһиги урукку эһиги заявкаҕытыгар олоҕуран туспа тиийэ сылдьабыт. Эһиги буоллаҕына бэйэҕит киэнин туспа түһэрбит эбиккит. Мантан антах эһиги бэйэҕитин бэйэҕит бас билинэҕит, заявкаҕытын бэйэҕит түһэрэҕит, оборудованиелары бэйэҕит ылан бэйэҕит дьаһайаҕыт, түөрэтин бэйэҕит илиигит иһигэр ылыҥ уонна уһаппакка-кэҥэппэккэ суһал соҕустук дьаһаммытынан барыҥ. Дьэ итиннэ кырдьык быйыл икки өттүттэн алҕас таҕыста. Сөп, оччоо итинник өйдөстүбүт. Ити кэмҥэ хос-хос субуруччу телефон тыаһаабыта Батурин трубкатын ылан аадьуо кэпсэтэн баарта тылын тамаҕыттан иһиттэххэ Москва ыҥырбыт быһыылааҕа. Ничего, үчүгэй, үлэлиибит. Мин активка тиийиэм. Перепелкин оннугар Курлов барыаҕа. Үс эрэ киһи дуо? Биэс оҥор, Горячев тиийиэ этэ. Сөп дэһистибит. Суох-суох оннук буолбатах биһиги тиийэн барытын быһааран биэриэхпит. Быйыл кинилэр биэрбит матырыйаалларынан киһи тугу даҕаны тутуох буолбатах. Эһиги итиннэ Озеровтыын олорон эрэҥҥит ааһа тылга тииһэр буоллугут. Биһиги тиийдэхпитинэ быһаарсыахпыт. Ким бэлэми кэбийэ олорорун, ким үлэлээн дьүккүйэрин. Хайдах суох буолуой, эһиги дьиибэ дьоҥҥут, биирдэ сылдьаарыгыт дьон ол-бу диэбиттэриттэн итэҕэйэ оҕустаххыт. Дьыала иһэ оннук буолбатах. Дьыала сэгэриэм итиниэхэ сытар, урут суох этэ, билигин дьэ саҥа баар буолла. Дьэ ити сөп, кырдьык барытын биэрэрэ буоллар мин Озеровы таптыыр-таптыыр сирбиттэн уураталаан ылыам этэ. Дьэ ити дии Москваҕа сотору-сотору тиийиэххэ наада. Суох, мин итинник үлэлиэхпин баҕарбаппын. Мин гээһи тутабын, дипломат буолбатахпын. Туох баары олоччу сиппит-көппүт чертеһу остуолбар ууран кулуҥ. Сиппит-хоппут чертеһу остуолбар ууран кулуҥ. Көрсүөххэ диэри. Сергей бу дойдуга үлэлээбитэ төһө да икки сыл курдук буолтун иһин Батурины бэрт дэҥҥэ көрөрө, ону да үксүн мунньахтарга, ол да буоллар хас көрдөҕүн иһиттэҕин ахсын кинини ытыгылыы, сөбүлүү саныыра улам улаатан иһэргэ дылы. Бу да сырыыга ити телефонунан кэпсэтии дьиҥнээх ис хоһоонун кини билбэтэр даҕаны, ону астына иһиттэ. Астына иһиттэ, кэпсэтии уопсай номоҕун судургутун, кудуххайын, лоп бааччытын, кырдьыгын сымыйаны утарытына быһаарысымтыа итинник быһаччы аһаҕас наада тирээтэҕинэ суоһурҕанан да ылыан сөптөөх тылын кимиэхэ баҕарар ылыннарымтыа буолуу дьэ бу дьиҥнээх салайааччы майгыта Батурин трубкатын ууран иһиэҕиттэн кэпсэтиитин саҕала салҕаабытынан барда Аны капитальнай өрөмүөн уонна благоустройство чааһынан истэҕит дуо хас капитальнай өрөмүөн аайы ити балыыһа буоллун, сибээс дьиэтэ, ханнык баҕарар производственнай объект буоллун, архитектуратын саҥардан тупсаран иһиэхтээххит эбээт. Көрөөт да киһи хараҕа манньыйа сүрэҕэ үөрэ түһэр гына. Хайа баҕарар кэлин киһиэхэ төһө да аныгы цивилизацияттан ойуччу тайҕа быраҕыллыбыт точката олордорбут көр бу биһиги манныктаахпыт, маннык бөһүөлэктээхпит диэн өҥнө киэн тутта көрдөрөрбүт курдук гына. Эһиги тоҕо инньэ гыммаккыт? Өрөмүөн сыаната наһаа ыараан хаалар. Балаһыанньа баар эбээт, капитальнай өрөмүөн ыытыллар кэмигэр тутуу наада буоллаҕына уларытыллан, тупсарыллан иһиэхтээх диэн Батурин өскүөрүтүн бэлиэтээн этэн аһаран баран, олуйса барбакка тута атын боппуруоска сыҕарыйда. Бөһүөлэк благоустройствота чэ баҕар күөх үүнээйини олордуу кэмэ кэлэ да илик буоллун. Оттон уулуссаны бетоннааһыны баҕас тоҕо утараҕытый? Биһиги ону турбаппыт. Оттон ханна баарый төлөөбүккүт? ГЭС тутуутун управлениетын үбү ыскайдааһынын ахсааныгар анньылла сылдьар буолбат дуо? Ити 2 мөлүйүөн кэриҥэ суума. Ама куһаҕан дуо ыар үлэттэн сылайан-элэйэн сынньаналларыгар дьиэлэригэр кэлбит үлэһит дьон киэһэ аста да оскуолаларыгар сыбыытаһар детсадка кыһалҕа дьааһылаҕа таһаллар бэйэбит оҕолорбут урукку курдук көөрө буолбут таас куоппаһынан аймахтаабакка килэччи сууйуллубут бетон уулусса устун хаамаллара өссө итэҕэс олордубут Километртан ол эрэ ордук уһуннаах икки уулуссаны көрөр, эһилгээҥҥэ диэри бөһүөлэк уулуссаларын барыларын бетоннуохпут. Бырайыакта аҕал уонна дьөрү уулуссаларынан алмааһынан да тэлгэт. Сэгэриэм, дьыала ол онно сытар үһү дуо? Дьыала дьон туһугар кыһаллыыга сытар. Хайа манна үйэлэрин саастарын тухары оҕолоруттан оҕолоругар көһөн дьон олохсуйан олоруохтара турар эбээт. Никита Калинович итини тугун биһиэхэ өйдөтө сатыыгын өйдөөбөт үһүбүт дуо? Биһиги ону Хадаарин кубархай сиригэр хаана оонньоон күлэн ылла. Өйгүтүн өйдөөбөккө сүрэххитин өйдүөххүтүн наада. Бу иһэр дьылга уопсай дьиэлэргэ барыларыгар хас биирдии квартираҕа итии тымныы уу киллэрэбит, канализация киллэрэбит. Эмиэ күүспүтүнэн бөһүөлэк бастакы бырайыактааһыныгар ол көрүллүбэтэх. Эмиэ ГЭС тутуутун себестоимоһын суотугар бырайыагын техническэй отделга оҥотторо сылдьабыт. Бүтэрбиккит үһү буолбат дуо? Чугаһааттылар. Буолла ол дии, бырайыак баар буолан харчы баар буолла. Биһиги туох да диэн тутуһуохпутуй? Эмиэ Тимофей Сидорович эппиккин хатылыы тураҕын. Эн хайдах эмэ гынан тугу эмэни тутуһа сатыырыҥ туһунан толкуйдаама эбээт. Уопсай дьыала туһугар хайдах эмэ гынан быыс-хайаҕас булан көмөлөһөр туһунан толкуйдаа. Дьэ бу аҕыйах хонуктааҕыта ыыттылар. Ленгидропроектан машиннай зал ис киэргэтиитин бырайыагын мин ылбатым төттөрү бырахтым наадата суох биһиэхэ итинник былыргы бырайыак биир уонча сыллааҕыта Днепрогэс да итинник оҥоһуллубатаҕа зал иһэ түөрэтэ үөһэттэн алларааҥҥа диэри салайар пульт хоһууну хоһуунуун байдыын уу долгунун курдук биир күрүс күө күөх маслянай кырааска, атын туга да суох букатын. Маннык тыаһатаммат табаарыс. Биһиги аныгы үйэҕэ научно-техническэй прогресс үйэтигэр олоробут. Биһиги ГЭСпит көннөрү производственнай тутуу буолбатах, аныгы гидротехническэй инженернэй өй-санаа түмүллүүтүн биир кылаана буолар. Аҕалым биһиэхэ аан дойду бастыҥ кылаастаах рабочай үлэлиир миэстэтин НОТ. Научная организация турда. Көрдүүр саамай аныгылыы үлэ тэрээһинин саамай аныгылыы интерьердээх, аныгылыы урук, үрдүкү кылаастаах зал оформлениетын суох, кинилэр оннук көрдөбүлү туруорумматахтар, проектааннар. Ыраах ханна эрэ тайҕа быыһыгар бүтэн олороҕун, уу кырааскатынан дуоһуй ол да сөп эйиэхэ. Сатаммат оннук буолар диэн. Соҕуруу кинилэр олорор үлэлиир услуобуйаларынааҕар бу дойду услуобуйата уон төгүл ыарахан. Хоччо төгүл бу дойдуга олорор үлэлиир миэстэ тупсаҕай буолуон наада. Барытын сөпкө этэҕин, Никита Калинович. Сөп-сөп диигин даҕаны эн биһикки уопсай тылы кыайан булумаары гынныбыт. Булуохпут, Никита Калинович, хата бастаан дуогабарбытын түһэрсиэххэйин сибилигин илии баттаһыы курдук Хадарин паапкатын аһа баттаата. Ханнык дуогабар этэҕин өйдөөбөтүм, Батурин кырдьык өйдөөбөтүттэн хомойбут көрүҥнэннэ. Били, ууну туттуу туһунан. Аах, ону этэр эбиккин дуу, Батурин сапсыйан кэбиһэн баран ол илиитинэн кэтэҕин тарбаммахтаата. Оттон били эн киһиҥ, ким этэй фамилията? Да, да, Мазировскай аҕыйах хонно дии кэлэ сылдьыбыт, онно хойутуу соҕус кэпсэтэргэ сөбүлэһэн турарга дылы этибит. Оннук буолан баран икки начальник күн аайы көрсүбэттэр, чэ биһиги мантан антах ууну бөһүөлэккэ эрэ таһабыт тутууга производственнай объектарга бэйэҕитин бэйэҕит хааччыныҥ, оттон күн бүгүҥҥэ диэри биһиги хааччыйан кэлбиппит төлөбүрүн эһиги дуогабар түһэрсэн биирдии кубометрын солкуобайа 37 сэттэлии харчы аахсан барыта 200 тыһыынча солкуобай счет быһыытынан биһиэхэ көһөрүҥ. Адьас сип-сибилигин дуо? Чэ, баҕарар буоллаххына арыый хойутуу да буоллун, ол гынан баран икки салайааччы көрсүө тылбытын бэрсэн кэбиһэрбит наада. Оттон уу сыанатын эҥин халбаҥната түһэр табыллыбат дуу? Суох, дьэ, суоттааһын ааҕыы киэнэ кытаанаҕа буолта. Чэ, оччоҕо буоллун, аҕал, Батурин Хадарин уунан биэрбит хас да суол дуогабарын умса харбаан ылан көрө да барбакка эрэ илии баттаталаан адаарытта. Өйдөөн кэбис, Тимофей Сидорович, ааҕыстаххына ааҕыстаҕына ГЭС тутуутун управлениета дирекцияттан ылара элбэх буолуо. Баһаалыста сокуон быһыытынан буоллаҕына, сокуон быһыытынан Батурин тахсаары хомунан эрэр дьону атаара остуолуттан туран иһэн бэйэтэ бэйэтигэр этэр курдук ботугураан ылла. Сокуон быһыытынан эбитэ буоллар, баҕар эн биһиги манна салайааччы буолан кэлиэ суох этибит. Суобас быһыытынан буолан кэлэн сырыттахпыт. Чэ, көрсүөххэ диэри. Батурин икки илиитин Хасхайбыт киэҥ ыстаанын сиэбигэр батарыта анньыталаан төттөрү-таары хаампахтаан баран, түннүккэ тиийэн балачча таһырдьаны одуулаһан турбахтаата. Сергей бу кэпсэтиигэ Батуриннаах Хадаринтан хайаларын диэки буолуох сөптөөҕүн таайа сатыы олордо. Саха сиригэр ыытыллар бу улахан тутууга саха бэрт аҕыйаҕын быһыытынан да буолла, бу улахан эппиэттээх салайар дуоһунаска ГЭС директорынан саҥардыы соҕус кэлбит саха киһитин Хадарины урут Сергей сэҥээрэ киэн тутта соҕус истэрэ. Бу кэпсэтииттэн иһиттэххэ чиҥ-чаҥ соҕус киһи буолуон сөп эбит да хайдах эрэ ордук уота-күөһэ суохха дылы дуу эбэтэр оннун бу оннун була илик курдук дуу көһүннэ. Ол баҕар Батуриҥҥа сабардатарыттан буолуо, оттон Батурин тугу этэрэ, саҥарара олоччу Сергейи сүрэҕин ортотунан киирэр. Бэл соҕотох киһи элбэҕи да оҥорор быһыылаах олоххо. Бу тутууга Батурин суоҕа, кини авторитета суоҕа буоллар туох-туох буолуо эбитэ буолла. Дирекция диэни киэр кыйдыах баар этэ, к чертовой бабушке Батурин эмискэ эргиллэ биэрэн Даниловка туһаайда. Технадзор баар эбээт, ол да син оҥор, оҥортуур биһигини. ГЭһи тутан бүтэр бүгүн госкомиссияҕа туттар. Дьэ, сарсыҥҥаттан дирекцияны үлэтигэр туруор. Оттон билигин эрэй суоҕар эрэй. Никита Калинович кумах көһүннэ эбээт, Даланов хамсаабакка олорон оргууй сибигинэйдэ. Туох да, Батурин ситэ истибэтэҕэ да дуу эбэтэр бу үтүөнү үтүө сонуну тиэрдэр аһаҕас мичээри итэҕэйбэтэҕэ дуу, олус улаханнык саҥаллайбыта. Кумах көһүннэ диибин. Туох диигин итиэнэ олорор дьоҥҥо утары баадаҥнаан кэлбит. Ол хантан кимнээх эттилэр? Хоп-хойу хаастаах тулатыгар элбэх мыччырыттаҕастардаах хараҕын сүүрэлэҥнэтэн ойон туруталаабыт оҕолору хардары-таары көрүтэлээтэ. Бу оҕолор булбуттар. Оттон ону тоҕо мааҕыттан саҥарбакка олороҕут, кырдьык буруйдаабыт курдук көрүҥнэнэн ылла. Абааһы дьыалатын лахсыһыннараҥҥыт бээ эрэ, баран көрө охсуоххуну, ханна көһүннэ төһө элбэҕий, ыраах дуу мантан. Оҕолор хоруйдарын истэн олорон истэн баран тиийэн олоппоһугар лах гына олоро түстэ. 25 километр олох атахпыт анныгар сыппыт эбит буолбат дуо? Хайдах ону эрдэ булаахтаабатахпытый? Бээрэ алҕаһаабатылар ини оҕолор. Бэйи Гураны илдьэ барыахха. Биһиги төрдүөбүт карьер управлениетыттан газик тиийэр дуо онно? Ээ суох тиийбэтэ буолуо арба, кумаҕа бэрт. Нарыйа сирдиир эппиэтинэс киниэхэ туһаайарын өйдөөн, соһуйан унаарыччы тарта. Оччоҕо вездеходу ыҥырыахха Никита Калинович турукпатын харбаан ылбыта. Ити курдук тэринэн үнүрүүн кумахтаах сирдэрин баран көрөн кэлбиттэрэ. Бүгүн бу оҕолор өрөбүллэригэр балааккаларын тас үлэтин көрүҥэ уу баһа, мас эрбии, хайыы сылдьаллар сарсыарда аайы хаар хаһыҥ түһүтэлиир буолта хаста хонно. Бу да сарсыарда көрдөххө хотун эбэ модьоҕолоору гыммыт түүнүн Балааккалар тымныылара сүүрдэннэ, оҕолор тымныйан тумуулаан эрэллэр, дьиэ тиийбэтэ биир туспа кыһалҕа онон саҥа үлэҕэ киириэхтээх уопсайга бастатан туран путевканан кэлбит оҕолор киллэртиэх буолтара да, дьиэлэрэ бүтэн быстыбат итэҕэһэ быһаҕа күөрэйэн тахса турар. Ол уопсайга бу кэккэлэһэ турар уолаттар уонна кыргыттар балааккалара иккиэн көһөн киириэхтээх этилэр. Кыргыттар эрэйдээхтэр тоҥуулара-хатыылара элбээн иһэр, уоттарын да аанньа оттунаахтаабаттар быһыылаах. Бу балааккаларын таһыгар кураанах мастара бүтэн уолаттар мастарыгар кэлэн кыттыһан эрбэһэ сылдьаллар. Уолаттартан ууга маска бүгүн дьуһунайдарынан Борис икки, Кирилл Федоров икки, икки көһүүн киһи көһүүн дьон. Сергей зарядка оҥоро таарыйа сарсыарда өрүскэ сүүрэн киирэн тахсан баран, кыргыттар мастара бараммытын көрөн үс кыыһы ыҥыран аҕалан бэйэтэ эмиэ көмөлөсүһэн барда. Кыргыттара Кыргыттарын хата маладьыастарын эрбиилэрин үчүгэйдик тутар эбиттэр өрдөөҕүтэ Сергей сатыылана биэрбитэ бэйэтэ бэйэтинэн сылдьар эбит. Сергей Вералыын, Кирилл Ларисалыын эрбээһиттэр эрбииһиттэр буоллулар Борис хайытааччы, оттон Дора хайдыбыт мастан бэйэтин балааккатыгар саҥата-иҥэтэ суох таһааччы. Үлэ күргүөмүгэр күлүһүйэн бары да оччо айдаарбатылар, мэник Тээбэтилэр Сергей үксүн булбут кумахтарын туһунан санаан таҕыста. Булбут да диэн буолуо дуо, баары этэн биэрдэхтэрэ. Батуриннаах буоллаҕына үнүрүүн кыдьык да кинилэр булбуттарын курдук айдааран тахсыбыттара. Өссө бириэмийэ аныах буолтара ол баҕас сыыһа ини, туох эрэ кыайыыны-хотууну көрдөрбүт дьоҥҥо дылы. Нарыйа эмиэ итинник санаан ол туһунан быктарбытын Гура саба саҥаран кэбиспитэ. Суох оҕолор эһиги бэйэҕит да билбэккит хайдах таах улуу чэпчэтиини тутууга таһаарар кыаҕы биэрбиккитин үс-түөрт миэтир дириҥҥэ сир анныгар сытар кумаҕы хостоон дуу, сир үрдүгэр тэлгэнэ сытар ыпыраас бэлэм кумаҕы тиэйии дуу суох бетоннай үлэни илиибитигэр ылар кыахтанныбыт. Сол киэһэттэн ыла кумах төһө саппааһын баарын чинчийбиттэрэ, буровой станоктаах эҥин биригээдэ ыыппыттара, сураҕа ол дьон нэдиэлэ бүтүүтэ үлэлэрин бүтэрбиттэр, кумах дэлэй диэн буолбут үһү. Батурин буоллаҕына Нарыйа манна төрөөбүт үөскээбитин истэн, төһө үөрэхтээҕин, туох баҕалааҕын билэн баран техникумҥа ылабыт диэбитэ. Хойутаабыт буолан хаалан соһуйда. Дьэ маладьыас эбиккит, кытаат үчүгэйдик үөрэн, бэйи ол да буоллар эн бу улахан тутууга кэлэн баран туох үлэһит буолуоххун баҕараҕын, ханнык идэни талан ылыаҥ этэй? Ким билэр, билбэтим ээ диэмэхтээбитэ Нарыйа симиттэн. Оттон бетонщик Буолбут киһи диэн баҕара саныыбын. Онуоха Батурин күлэрин нэһиилэ кыатанан Нарыйаны саннын таптайбахтаабыта. Кэбис, бетонщик буолума, оҕоккоон, дьарамайыҥ бэрт, аны киэһэттэн киэһэ үөрэниэххин наада. Эн туокарь буол, мин сүбэлиибин. Сергейи буоллаҕына старшик Сварщиктар курстарыгар киирэригэр сүбэлээбитэ сарсыҥҥыттан ол курстар аһыллар, ылыллан бүтэн үөрэнэрэ эрэ хаалан турар сахалартан барыта 5-6 оҕо ылыллыбыт. Олор истэригэр Ларисалаах Вера бааллар, оттон Нарыйа механизация управлениетыгар үөрэнээччи туокарынан номнуо үлэлээн эрэр кэпсэттэхтэрин сарсыныгар Батурин Нарыйаҕа массыынатын ыытан тиэйтэрэн аҕалан УМЕХ начальнига Ералашкиҥҥа Ералашкиҥҥа кинини туттаран кэбиспит этэ. Дөрүн-төрүн тыл барахсан ыла-ыла үлэлээн кикирийэ турбуттара соҕотохто үрэллэригэр тиийбитэ балаакка балааккаттан хаһыытаабытынан Витька матрос ойон тахсыбыта. Кини бэҕэһээ ханна эрэ үҥкүүгэ сылдьан баран холуочук кэлэн утуйбута онон онтун чаана кэм да ааһа илик эбит дуу эбэтэр уһуннук утуйан сэргэхсийэн санаата көммүтэ бэрдэ дуу ыйа-хайа Ыйы-хайы бүрүнэн оҕолорго тиийэн кэлбитэ. «Привет, привет, кыргыттар, уруйдуубун эһигини, олохпут сибэккилэрэ, көмүс чыычаахтарбыт барахсаттар эһигинин көрө, көрөөт дууһам сырдаата, сүрэҕим сылаанньыйда, улуу гээс, улуу үлэһиттэрэ хайы-үйэҕэ үлэлээн-хамсаан ырааппыккыт сүһүөхтүүн сүгүрүйэбин эһиэхэ. Здравствуй, Ларисочка, мин кырасаабыссам, мин тапталым». Кэлэн Ларисаны хонноҕун анныттан ыбылы тардан туран иэдэһиттэн уураан ылла уонна ол курдук туран кини нөҥүө дуоспуруннаах үлүгэрдик Вераҕа сүгүрүс гынна: «Здравствуй, Верочка, өйдөөх бастыҥа дьүгэбит». Кыыс киһиэхэ өйдөөҕүнэн ааҕан комплимент быраҕааччынан саҥа иһиттим. Вера кынчарыйбыта буолан кытаанахтык көрбөхтөөн ылаттаата. «Сөпкө эттиҥ, Верочка, сөпкө эттиҥ. Көр эрэ, биһиги эр дьон буоларбыт быһыытынан итинник комплименнары биһиэхэ этэллэрэ. Көр эрэ, мин киһи күннээх эрдэхпинэ биир убайдана сылдьыбытым, ол кини биһикки туспутунан ыалларбыт кэпсэтэллэрэ үһү, убайа өйдөөх киһи, онтон быраата буоллаҕына футболист диэн. Ой, Витя, көрдьүөс да киһигин хараххын хайа тардыаххыттан Лариса саһыгыраччы күллэ. Эрэйдээх баара ол иһин мээчик эрэ тэбээччи буолаахтаатыҥ эбээт. Онон онтон ордук тиксиэ дуо эйиэхэ? Чэ ол даҕаны сөп ээ. Хата оччо дьоҥҥо бил Оччо дьоҥҥо биллэр, биир сатыырдаах эбиккин, эрэйдээҕим сыысчаана, уу, киһи да күлэр. Лариса этэн көрө-көрө дэлби күллэ. Һуу, хаарыан күлүү хаайтара сылдьыбыт эбиттии мааҕын хассыдаттан Кирилл Федоров эрбиитин тутааҕын туппутунан туран күүтэ сатаан баран сахалыы тыл бырахта. Лариса ону сөбүлээбэккэ дьэбидис гына түстэ. Чэ ээх, сиилээмэ одуулаама, дүлүҥ курдук тураҥҥын дүлүҥү эрэ эрбииргин билэҕин буолбат дуо бэйэҥ. Футболга даҕаны өй наада буолан турар аны. Витька сахалыы тыллары өйдөөбөт буолан бэйэтин санаатын этэ-этэ. Ларисаны оргууй икки санныттан ылан туора тардан эрбии үрдүгэр түстэ. Ларисочка тохтуу түс Ларисочка тохтуу түс аттыгар кэлэн турар бачча кавалер атаахтата түһэн ылыан баҕарар эйигин кэнэҕэс эргэ таҕыстаххына эргин да эрбиириҥ эйиэхэ сөп буолуо дии саныыбын. Лариса эмиэ күлэн кэллэ. Ол гынан баран Витя бүгүн эмиэ хаарыан кавалер буолуох киһи эмиэ буорту буолбуккун сытыҥ бэрт дии. Ээ, ол бэҕэһээҥҥи сырыттаҕа дии, бэҕэһээҥҥи хара кырыыстаах күн бүгүҥҥэ тэҥнээх буолуо дуо ама? Уонна арбай аныгы эр киһи хайдах буолуохтааҕын арааһа билбэт эбиккит, Витька эрбиини курдурҕаччы тардан туран кэпсээнин быһан кэбиһэр. Дьэ хайдах буолуохтааҕай этии, Лариса истэ охсоору тэһий тэһийбэт этии оттон аата үчүгэй аҕай итиччэ быктаран иһэн хаҥнан хаалара тугай этии Витя көрдөһөҕүн да көрдөһө турабын буолбат оттон Эр киһи итиччэ интириэһиргэтэр дуо эйигин? Ээ, балыыҥкалаама, эн кэпсээниҥ интириэһиргэтэр. Уураан ылыаҥ да оччоҕо. Хайдах буолтуй буол? Хата үчүгэй аҕайдык хардаҕас баар ээ, Лариса хардаҕас сулбутардан ылан күөрэччи көтөхпүтүттэн Витькаҕа кэлэр. Ити кырдьык гынаҕын дуо? Витька Ларисаҕа утары ыстанар кыыс хардаҕаһын элитэн кэбиһээт куотан сырбас гынар буол, эккирэппэхтээн баран сиппэккэ төннөн кэлэр. Чэ, Витя, этиий, баттаҕа быраҕыл бураллыбыт, имэ кыыспыт, аҕалаабыт Лариса эмиэ тиийэн кэлэр. Чэ, көрдөһөбүн, ааттаһабын кэпсээ, кэпсии, кэпсээҥҥин. Аата үчүгэй аҕай сыҥаланан түһэҥҥин Вера дьаҕарыйа соҕус сахалыы тыл быраҕар. Оттон абата бэрт ээ, быктаран көрө-көрө Витя, чэ, этэҕин дуу суох дуу, хайдах буолуохтааҕый аныгы эр киһи? Чэ иһит, аныгы эр киһи диэн уһун баттахтаах, сэҥийэтин бытыга суох буоллаҕына саата сулардаах, күн аайы суунарга кыһаммат, ыраас сирэйдээх итиэннэ сөп буола буола арыгынан кэҕирдэ сылдьар киһи буолуохтаах. Ой, муора чахчы, чахчы буолбат дуо оҕолоор адьас уот харахха эппиттэр, бары оннуктар буолбат дуо эр дьон Петька, Витька, эн бэйэҥ эмиэ үүт-үкчү оннуккун ээ, билэҕин дуо? Суох ити мин төбө эрэ өттүн этэбин, оттон атын өттө таҥаһа-саба ол оччо наадата суох, бэйэтэ өйдөнүллэр буоллаҕа. Оттон кыыс, аныгы кыыс хайдах буолуохтааҕый Витя Дьэ ону билбэтим, аныгы кыыс хайдах буолуохтааҕын биллэххинэ аны эн миэхэ кэпсээр. Ии, оҕолоор, анекдотта кэпсэтиһиэҕиҥ эрэ, Лариса икки өттүттэн эрбии турар дүлүҥнэригэр кэлэн олоро биэрдэ. Чэ, дабаай, бу кыыс хайдах буолтуй доҕор, Вера Ларисаны бу сырыыга нууччалыы буойан көрдө. Ыл, хата, олорума, уолаттар балааккаларыгар маста кыста, онто суох эрбэспит үтүөбүтүн мастарын барытын хоро таһан эрэбит, Дора өтөрүнэн тохтуо быһыыта көстүбэт. Анекдот тууһун туматын кыайан уйан истиэххит дуо эһиги, ол эһиги, Витька саараабыт курдук Вера диэки көрбөхтөөтө. Истиминэ, биһи да дьон буоллахпыт дии Лариса хапсабар чапкыннарда. Хайа Лариса олустаама эрэ, оруо маһа ортотунан буолан түһэн, тулуйа сатаан баран сиргэ эмиэ тыл бырахта. Билигин харах симсэр кэм буолбатах, Оҕо ордук наадыйдаргын биһиги суохпутуна иккиэйэҕин сылдьан кэпсэтиннэрээр. Ээ, Лариса эмиэ сөбүлээбэккэ мускулла түстэ. Ол мин хайаан даҕа куһаҕан анекдоту кэпсэтиҥ диэ кэпсэтиҥ диэтим доо. Үчүгэйдэр эмиэ бааллар буолбат дуо? Бу тыл хапсыыта төһө өр барыа эбитэ буолла, ону баччааҥҥа диэри уопсай кэпсээҥҥэ соччо кыттыбакка сылдьыбыт Борис аҕыйах тылынан түмүктүүрдүү быһа саҥаран кэбистэ. Анекдоту сокуоннай саастарын сиппит оҕолору кытары хараҥаҕа кэккэлэһэ олорон кэпсэтэр үчүгэй буолар баҕайыта. Лоппаачытын Бааччытык таһаартаабыт Борис ити тылларыгар ким да хоруйдаабата, бары ах барбыт курдук буоллулар. Арай Лариса бэйэтэ бэйэтигэр ботугуруура иһилиннэ. Биһиги даҕаны сокуоннайбытын туолан сырыттахпыт. Балааккаттан ону орто пиэхэ тахсан биир туспа айдааран барда. Дуораҕа да илим-салым көтөн мас кыстаста бэйэтэ да балааккатыгар киллэртээтэ. Киирэ тахса кини атын сэҥээрэ боппуруостаах буолла. Ол Таня кыыс төһө үчүгэй кыыһын туһунан Буолунай Бааска диэн кимин-тугун, саҥа кэлбит кыысчаан бу балааккаттан биир эмэ уолу таба көрбүтүн дуу, суоҕун дуу, чэ онтон да атын араас суол, ымпык-чымпык боппуруостар. Кэлин тоҕо үҥкүү тэрийбэт буоллугут, бэҕэһээ субуотаҕа баҕас тэрийиэх хаалла, кини тоҕо эрэ Вераҕа туһаайан ыытар. Тоҕо диэн ол аата сатаммат буолан буоллаҕа дии, айдаан тахсара бэрт, баҕарбаппыт, Вера өс саҕа буолан хоруйдаата. Өйдөөн көрөөрүҥ, Эрэ, биирдэ эмэтэ барытыгар айдааны кыргыттаргыт тардаллар, иирсээн төрүөтүнэн мэлдьи кинилэр буолаллар. Ээ, чээх, өйдөөҕүмсүйүмэҥ, биһиги охсуһуҥ диэн кигэн эрэр үһүбүт дуо? Кинилэри Вера бүтэһик лэкэ быстыбытыгар эрбиитин эһэ охсон ылан балааккатын диэки хаамта. Сергей Кириллин Кириллин күнүс баанньыкка сылдьан остолобуойга аһаан баран кэлэн уу сылытынан таҥас суунна, Кирилл уопсай дьиэҕэ уолаттарга бардым диэн баран баран хаалла, атын да оҕолор онно-манна тарҕаһыталаан балааккаларыгар иккиэ үһүө эрэ олордохторуна киэһэлик Сергей бүтэһик таҥаһын сайгыы турдаҕына арай таһыттан ону-маны кэпсэтэн бочугураспытынан Ларисалаах Нарыйа көтөн түстүлэр. Киирэн аҕыйах тылынан бырахсаат өтүүктэрэ алдьанан хаалбытын Сергей тахсан көрөн биэрэригэр көрдөстүлэр уонна манньатын эт сиэтиэх буоллулар. Манньалаах буоллаҕына Сергей сибилигин сууйбут таҥаһын күллээх холумтаҥҥа умса уураат, ойон-тэбэн барыаҕын истэн күлэн-үөрэн айдааран тахсан истэхтэринэ хайдах кини сыппакка тура сылдьар кэмэ түбэспитэ буолла, оҕолор тахсар ааннарын бүөлүү Борис дьирэс гына түспүтэ баар буолла. Пардон, Хайдах даҕаны бэйэлээх бэйэм олорор дьиэбэр бачча сылдьыбыттарын кэннэ төһө да киһи баар диэн биир тылы быраҕан кэпсэппэтэллэр, бачча бэйэлээх кыраһыабай барышняларга муҥ саатар дьиэлээх киһи быһыытынан ааппын эппэккэ хааларым тус бэйэм санаабар олус хомолтото бэрт буолсук. Борис күлбэт, дьээбэлэммэт дьоһуннаах баайы туттубут. Бүгүн төһө даҕаны бииргэ үлэлээтэрбит, Борис диэммин, эн Лариса диэҥҥин билэбин. Борис боччумнаахтык Ларисаҕа илиитин биэрэр, кыыс илии тутуһан туран туох дии диэҕин булбатах курдук уол сирэйин-хараҕын көрбөхтөөн иһэн эмискэ пырк диэн күлэн тоҕо бараат, айаҕын саба туттубутунан таһырдьа ыстанна. Кини кэнниттэн Нарыйа түһүнэн истэҕинэ Борис саннынан ааны бүөлээн кинини быһа анньан илдьэ хаалла. «Пардон, Борис диэммин, Нарыйа, пардон, табан өйдөөбөтүм, Мария?» «Суох, Нарыйа!» Нария! Нария дьикти да аат эбит, бука сахалыы буолуо. Да, Нария уолу күөйэ көтөн ааҥҥа таҕыста. Бука нарын да нарын аат буолуо, маннык бэйэлээх сибиэһэй нарын кыысчаан хайаан даҕаны үтүө ааттаах буолуохтаах. Борис Нарияны кэнниттэн саҥаран хаалла. Кыргыттар таһырдьа бэйэ-бэйэлэрин булсан күлсэллэрэ эбилиннэ. Борис оронугар тиийэн тиэрэ баран түстэ, баһын быһа илгистэ-илгистэ сүүһүн убахтаммахтаата. «Ой, Сережа, эн хараҕыҥ ханна баартай, саха уолаттара барыгыт хараххыт ханна сылдьарый? Хаарыан да оҕолоох эбиккит бу кыракатын, кэрикэтин, ырааһын, чэбдигин. Боруоста миэнэ сүрэҕим уулунна, айахпынан тахсаары гынна. Ити дуо саҥа кыысчааҥҥыт? Дьэ буолар да эбиит, көрө Кини миигин сөбүлүү көрдө. Буолумна, аттыгар да чугаһаабатах баҕайыта ини. Сергей Борис итинник тыллаһан тыллаһыан, өстөһүн өтө сэрэйэр этэ. Тыый, аат эттэххин, тугу-тугу оттон кыыс хараҕын баҕас эндэппэккэ таайабын, бу барахсан көрүүтүн, тугут тэҥэ. Уолаттар үнүрүүн сөпкө да эппиттэр эбит, өссө мин маннык буолуо диэн оччо итэҕэйбэтэҕим. Дьэ, быыһыгар кыраһыабай дьонноох дьон эбиккит, доҕоор. Оҕону баран мээнэ ол-бу диэмэ эрэ, аны кырдьык онно-манна кучуйа сылдьаайыккыный. Тыы, дьэ билигин буоллаҕа дии оното, сааһын үрдэ, санаата устугана. Борис сэрэнэн сылдьар эрэ наһаалаайаҕын. Тугуй куттуугун дуу, бэйэҥ таптыыгын дуо? Күнүүлүүгүн дуо? Суох ити кыысчаан атын кими да таптыа суохтаах, миигин эрэ таптыырга ананан төрөөбүт Борис оронуттан ыстанан турбута. Лахсыыма, дьэ көрөөр, Быйыл кыһын ити кыысчаан иннин ылбатахпына, оттон мин буоллум. Быдьар да кэмэлдьилээх киһигин Борис эн. Сергей тахсан иһэн сиргэ силлээбитэ. Суох быдьар буолбатах, мин кинини таптаатым. Уйулҕам хамсаата, аан бастаан көрө түһээт таптаатым. Сергей кыргыттарга да тахсан баран кыынньыбыт санаата өр уҕараан биэрбэтэ. Борис ити мээнэҕэ оонньуу көр оҥостон тылын ыстаабат киһи тугу эрэ оҥорон баран тэйэрэ буолуо. Кыһайбыт курдук Лариса мааҕыттан быһа күлэ сылдьар, Борис кимин тугун туоһулаһар. Дьэ дьиибэ киһи дии, саастаах быһыылаах. Бу боччумун түспэтин, быһата барон киһи күлүөх. Оҕолоор киһи абааһыта киһи, чугаһата алдьаайаҕытый Сергей абарбыт санаатын кыатанан оҕолору ырааҕынан сэрэппитэ буолар. Төрүт да итинник түспэ киһи буолбатах, ити соруйан эһиги болҕомтоҕутун тардаары дьүһүлэнэр быһыыта. Тыый, буоллунуй, онно туох баарый? Сатыыр буоллаҕына онто да интэриэһинэй үчүгэй буолбут дуо? Лариса өрө кутаалана түстэ. Сергейгэ киһи барыта куһаҕан, биир да үчүгэй уола суох. Арааһа соҕотоҕун бэйэтэ үчүгэй буола сатыыр быһыылаах. Кыргыттартан хайалара эрэ дьээбэлээх баайытык тыл кыбытан ылла. Өтүүк абырахтанан бүтэн, күөс буһан, хоторуллан, остуолга олортооһун буолла. Кыргыттар икки кыһыллаах буолан биэрдилэр. Хайа оҕолор бу туохпут аһай? Бу да өтүүк манньата, хамнас сууйуута, хайа бүгүн өрөбүл дии сахалыы эт сиир күммүт дэстилэр онтон-мантан. Үөрэ-көтө аһааһын буолла. Ону-маны кэпсэтии быыһыгар үнүргүө быһылааннаах үҥкүү ахтыллан ырытылынна. Кулуупка буолбут бэҕэһээҥҥи охсуһууну иһиллэ охсубут. Ол ымпыга-чымпыга чуолкайданна, саха оҕолорун уопсай үлэлэрэ бэрээдэктэр сыана бэриллэн дьүүлгэ турда. Кэпсэтии ортотугар арай Лариса эмискэ быһа баттаата. Эн Федоровыҥ хаатты оонньуур үһү буолбат дуо? Хас да уол оонньуур үһү, сахалартан сүүсэллэр үһү. Сергей соһуйа истэн баран онтун биллэрбэтэ, үнүр Кириллгэ биэрбит тылын бырааптаан билбэтэҕэ буолла. Дьаабы дьоҥҥут уолаттар, итириксиккит, охсуһууккут, хааттыыкыт, такс саха аатын түһэн биэрэҕит. Кыргыттар арба ордук Кыргыттаар, арба ордук буолуоххут, мааҕын Петька ити син оруннааҕы этэр, хаҥас биэрэккэ олорор кыргыттар айдааннарын ылыҥ, ааспыт өрөбүлгэ икки кыыс эр дьон бараагар хоммуттара тутуллан, сүгүлүөн бөҕө үһү дии. Ээ, барыта сымыйа, лахсыыр. Атын уолаттар ону-маны эттэхтэрин аайы Лариса өһүргэнэн эһээхэйдэннэ. Сымыйа буолбатах Лариса баар суол Вера кытаанахтык быһабыт түстэ. Бары да бэрээдэгэ суохпут. Дьэ холобур бу дуораны да ылыахха. Ардьаала ол мин туох буоллум? Үлэҕэр аанньа үлэлээбэккин, түүн буоллаҕына түөркэ-биэскэ диэри күүлэйдиигин. Тыый, ол кимниин? Саһа-саһа онно бардым, манна бардым дии-диигин Петькалыын сыдьаан буолбат дуо? Сылдьыбын оттон, арба эһиги сылдьыбаккыт буолуо. Биһиги эн курдук уоран сылдьыбаппыт. Уһун түүнү быһанаар киһилиин куодарыспаппыт. Бу олумна эһиги да холооҥҥут соруйан туоратан гынаҕыт дуора остуолга туран остуолтан туран оронугар барда. Эһигини кытары киһи сатаан бииргэ олоруо суох. Хаһан уопсайга көһөн сынньанабыт. Оннук, арба эн онно биһигиттэн саһарыҥ буолуо. Мааҕын сиргигэ тылгыбыппыт Маайыс диэн ааттыыр кыыстар дьорҕойдо. Дьэ тохтоотоон буолуо табаарыс. Кырдьыктааны землячество мунньаҕын эҥин оҥорбот буолан хааллылар. Кэлин сүгүн буолбат өттүлэрин уол буоллун, кыыс буоллун килиэйдии түһэн биэриэх баар да этэ үчүгэй аҕайдык Вера бэйэтиттэн бэйэтэ кыынньан кэлиэх көрүҥнэннэ Сергей барар-кэлэр киһи Айхаалабы эҥин көрсөн этиэ эбиккин эбэтэр Станислав Георгиевич кэтэҕин дуо Обкомолларбыт даҕаны путевкалаан ыытан баран хайыһан да көрбөт буоллахтара Маайа сөскүөрүтүн курдук этэн аһарда. Ылыҥ эрэ хаалларыҥ бу мунньаҕа Лариса ойон туран иһити хомуйталаан барда. Туох эрэ киһи сынньанарын көрүдьүөстээҕи кэпсэтиэҕиҥ. Анекдот тэҥин диэ, Сергей күлэн ылла. Лариса мааҕыҥҥы анекдотун иһин бүгүн сөбүн сэмэлэннэ Вера көмүскэһэрдии быһа түстэ. Чэ-чэ, үчүгэй, туой киһини одуулаан таҕыстахтара сыыстаҕым дии, онтон эмискэ уларыта түстэ. Ээ, хата, сэрэбиэйдээ эрэ Сергей биһигини. Сергей оҥоро сатыы-сатыы кыргыттары биир-биир сэрэбиэйдээбитэ буолан дэлби күллэртээтэ. Кыргыттар дьиибэ дьон, сэрэбиэйи син итэҕэйбэттэрэ буолуо да дьэ ылларбыт суоллара. Ордук инники олохторун өтө көрөрү, тапталларын билгэлиири сөбүлүүллэр. Ааспыт уонна билиҥҥи олохторун таайан көрүү оччо сэҥээриини күөдьүппүтэ. Ээ, итиннэ хаартым мөлтөх эбит. Хата Сергей миигин киһи быһыытынан характеристикалаа эрэ, хайдах саныыргынан. Биири да кистээбэккэ, үчүгэйи үчүгэйинэн, куһаҕаны куһаҕанынан Лариса үүйэ-хаайа тутта. Өһүргэниэҥ суоҕа дуо? Суох, өһүргэниэм суоҕа. Чэ, эт. Чэ, оччоҕо иһит даҕаны, Лариса Чугдарова солуута суох кыыс. Алыс дьоҥҥо барытыгар элэккэй, сайаҕас, солуута суох күлүү-салыы, бас-баттах тыл-өс мээнэ хамсаныы ыйхай, ити барыта бастаан көрбүт киһини кини туһунан соччото суох кыыс диэн санааҕа тиэрдэр. Үлэһитэ дьиэни-уоту көрөрө, асчыта дьоҥҥо эйэҕэһэ, ол кини үтүө өртө. Кыыс киһи бэйэтин быһыытын-майгытын, тылын-өһүн кэм кэтэнэн соҕус сылдьара сэмэй соҕуһа ордук. Тыый, эһэм таһаарда дии. Онон дьаабы киһибин. Кэлин олоҕу билэн көрөн истэххинэ, оттомнонноххуна үчүгэй киһи буолуоҥ. Тыый, оҕолор, арааһа мин эмиэ итинникпин ээ, быһыыта. Олох оттомум суох. Эмискэ бачча тухары кэпсэтиигэ оччо-бачча кыттыбакка олорбут Нарыйа ис-иһиттэн күүрээннээхтик саҥаллайбытыттан оҕолор бары күлсэн кэллилэр. Сотору буолан баран кыргыттар билиэттээхтэр эбит, киинэҕэ бараары сүпсүгүнэһэ хааллылар, Сергей балааккатыгар таҕыста. Тахсыбыта оҕолор биир да ордубакка тарҕаһыталаан хаалбыттар. Арай соҕотох Кирилл кэлэн кинигэ ааҕа олорор эбит. Кирилл, доҕоор, оонньуургун тохтоппотох үһүгүн дии. Өйдүүбүн дуо, үнүрүүн тылгын биэрбиккин. Өйдөөн бөҕө буоллаҕа. Кирилл бэрт иҥнигэскэ түбэһиэ суох көрүҥнээх. Бу эмиэ оонньоон кэлэн олоробун. Сотору землячество мунньаҕа буолар, онно арай дьүүллүүрбүтүгэр тиийэбит, хомуйа сылдьаайаҕын. Бүтэһикпин оонньоон кэллим бу. Баччааҥҥа диэри тохтообот эрээри үнүрүүн тоҕо уурайыах буолкунуй? Сергей олус кытаатыма доҕоор, киһи-киһи тус-туһунан. Үнүрүүн сүүйдэхпинэ тохтуох буолан бэйэбэр тыл бэриммитим. Сүүйтэриини Сүүйтэриинэн бүттэхпинэ баҕар аны баатым хадьырыйан хаалыа. Туох билиэй баҕар олоххо хаарты маатушкаҕа иккистээн төннөр күн кэлиэ. Инним ким тымтыктанан көөртө баарай? Бүгүн сүүйдүм, аны бүттүм. Чэ, оччоҕуна уолаттаргын эмиэ тохтот, буойталаа. Киһи буойун истибэт дьон буолуо. Эн тохтообуккун билэллэр дуу? Билэн, үнүргэттэн этэбин. Оччоҕуна кимнээх оонньуулларын ааттаталаан туран мунньахха тылла эт, уурайыҥ диэ. Дьэ ону билбэтим. Чэ тылгын аҕал миэхэ табаарыстыы. Мээнэҕэ биэриллибэт тыл доҕор, онтуҥ оччотооҕу билиэ. Баҕардахпына баҕар этэн да кэбиһиэм, баҕарбатахпына. Ол бэйэм көҥүлүм. Эн сиргэ үчүгэй киһи эрээригин биир муодалааххын ээ. Киһи көҥүлүн туой тууйа сатыыр идэлээххин эбит. Ол аныгы үйэ киһитигэр сатаммат эбээт. Обществоҕа олорор буолан баран обществоттан туораан көҥүл сылдьыахха табыллыбат. Истибит суолум. Эн тоҕо бэйэҕин эрэ өйдөөҕүнэн наар таба үктээн сылдьар киһинэн ааҕынаҕыный? Итинтигэҥ эмиэ эргэ быһыы эбээт. Киһи көҥүл буолуохтаах диэ. Вот именно, туора киһи өйүнэн киһи сылдьыбат, бэйэ өйдүүрүн атын киһиэхэ өттөйө сатыыр букатын табыллыбат. Олоҕу өссө да билэ-көрө түстэххинэ табыллыыһы, Кирилл. Олох диэн аҥардас хаатты хараҕын тахсыыта буолбатах. Сергей киһитинэн кыыһырса сыһан тохтообуттара, ону даҕаны Кириллэ өрөлөспөт буолан. Сурук суруйан көөртө да онто оччо табыллыбатаҕа, туохтан эрэ абарар, кыйаханар санаа ыган кэлэ турара. Ити сэттис ити курдук хотун гээһи тутуутугар хонуктар ааһан испиттэрэ. Сири-дойдуну бэйэтин тымныы ытарчатынан ыбылыта харбаамахтаан кыһын обургу улам нэмирийэн, бэйэтин суостаах-суодаллаах былааһын илдьэ сыыйа бу тиийэн кэлбитэ баар буолла. Уйаара-кэйээрэ биллибэт дуолан тайҕаны тугу да ордорбокко хаар ньимиччи түспүтэ, хотун эбэ хотун бастаан утаа бэринэн биэрбэккэ кыдьымаҕынан кырбаспахтаан баран, кэлин киһи эрэ буоллар сылаас тыына өһүллэн, мууһунан бобуллубута. Ол да буоллар сиһин үөһүн икки кытылыттан быакаччы ыбылы анньан тумустуу таас быһыт үтэн киирэн, киэҥ көхсүн кыараппытынан тыынын быарын ыкпытынан сөбүлээбэккэ, сүүһүнэн миэтирдээх сиргэ муус бүрүөһүнү үрдүгэр көрбөккө сиикэйинэн буруолуу, тараалыы, аҕылыы бэтиэхтии сытар. Ол тыыныттан эбитэ дуу, уордаах кыһын соруйан ойуу-бичик оҥостунара дуу, тула көстөр туруорбах дьиэлэриттэн туох отугар-маһыгар тиийэ туруору хайа сымара таастарыныын баай байдыын таһырдьа туох барыйан турара барыта илбиргэс сэбирдэхтээх муус кырыанан чоҥкуччу кырыарбыт. Арай ыраахтан көрдөххө кутулла турар быһыт туһаайытынан өрүс икки өттүнээҕи таас хайалар тэллэхтэриттэн ыла үөһээ диэки кэрдиис-кэрдиис ол кырыаҕа хаарга бэриммэккэ хара буорунан көрө сыталлар. Ити аата өрүс хаҥас кытылыгар сааскы халаан уутун аһарыахтаах строительнай траншея диэн аатырар, кэлин көмүллэн хаалыахтаах быстах ханаал хаһылла турар. Оттон уҥа кытылга хотун сүнньэ букатыннаахтык таас быһытынан ыга бүөлэннэҕинэ, кыһын-сайын уу ааһа мунньуллаары гыннаҕына өрүс уутун көҕүрэтэн аһарыахтаах дьиҥнээх ханаал хаһыллар. Ол аттыгар быһыттан үттэрбит өрүс уута таҥнары куугунаан түһэн иһэн эргитэн кулахачытан ааһыахтаах туогу үөскэтэр агрегаттарын гидротурбиналар турар сирдэрэ машиннай зал диэн аатырар. Отуттан тахса метр үрдүктээх, сүҥкэннээхэй дьиэлэрин онно бэлэмнэнэр. Ол дьиэ үөһээ өттүгэр киниэхэ даҕаспытынан сыһыары үөскээбит туогу үллэрэн тарҕатар 24 метр үрдүктээх ЗРУ закрытая распределительная установка дьиэтин туруоруохтаах сирдэрин ыраастыыллар. Сарсыарда эрдэ үлэ чааһа саҕаланыан иннинэ эбэтэр киэһэ хойут тутааччылар бөһүөлэктэрин түгэҕэр сир ньиргийэр, салгын титирэстээн, түннүктэр. тыас таастара лыҥкын хатыахтарыгар диэри хабараан күүстээх дэлбэритэ тэбиилэр арыт биирдиилээн лөскөччү, арыт утуу-субуу бүтэйдик эрчимнээхтик лиһиргээмэхтээн ылаллар. Ити хаһыллыахтаах таастары көһөрө оҥорон дэлбэритэ тэптэрэллэр. Олору хас эмэ кубометр истээх эскаватор хомуоһунан баһан ылан Аҕыстыы, уонтан тахсалыы 25-тии туонна уйуктаах модун самосвалларга тиэйэллэр. Өрүс икки өттүгэр икки аҥы үлэлиир самосвал массыыналар ол тааһы тиэйэн илдьэн быһыкка өрөһөлүү сүөкээн иһэллэр. Билигин өрүс мууһа чараас буолан икки биэрэк икки ардыгар улахан массыыналарынан сылдьыһыы аһылла илик. Ардыгар төһө да хаҥаатар өрүс мууһа кыайан уйбат ыйааһыннаах сүдү техникатын уҥуор-маҥаар туоратар кыһалҕа тириир. Ол иһин тутааччылар аҕалаан бэтиэхтии сытар өрүс сиикэйин ыра-ыхаллараа өттүнэн мууһу халыҥатан, өрүһү туоруур суол оҥоро сылдьаллар. Кэрдиллибитинэн тииттэри состорон аҕалан үрүт үрдүлэригэр кыстыы-кыстыы ол үрдүгэр насуоһунан ууну килэччи куттаран халыҥ биир кэлимсэ гына ыбылы тоҥорон иһэллэр. Син уруккутун курдук билигин даҕаны сүрүн үлэлэр оргуйар кииннэринэн таас икки, буор икки үлэлэрэ буолан тураллар. Дьиҥнээх улахан бетоҥҥа турунуохтарын кэм да эрдэ. Биир буор үлэтигэр билигин бастатан туран быһыт экраныгар уонна перемычкаҕа суглинок буор кутуута киирсэр. Ону улахан тымныылар түһэннэр сайын бэлэмнэммит чөмөхтөрү хам тоҥортуу иликтэринэ тиэйбэхтээн хаалар сорук турара. Перемычка оҥоһуутун кэлин даҕаны салҕанан барбыт элбэх кэпсэтиилэр, мөккүөрдэр, үҥсүүлэр, харсыылар кэннилэриттэн син Далановтаах Батурин киллэрбит этиилэринэн ыытарга быһаарбыттара. Оннук буолуон сөптөөх да этэ. Кырдьыга даҕаны бастакытынан ыллахха икки сыл устата өрүс үөһүн икки аҥы хайытан тус-туһунан икки котлованы оҥоруохтааҕар өрүһү биирдэ туора быһан биир котлованы оҥорор көстөн турар барыстаах этэ. Иккиһинэн быһаччытын да санаан көрдөххө өрүс түгэҕин тааһын уу анныгар 5-6 метр дириҥнээх гына ылхаан ыраастыра ол үрдүгэр перемычканы кутан таһаарыахтааҕар судургу ыраастамматах таас үрдүгэр перемычканы хүрбэ төгүл кэтит гына кутан таһаарбыт быдан кэбэҕэс буолуохтааҕа. Хата маныаха махтанар киһи тутуу управлениетыгар туһаайан кини начальнига Батуриҥҥа уонна кылаабынай инженер Гураҕа махтаныан сөптөөҕө. Тоҕо диэтэххэ, кинилэр быһайын хааччыйаҕа наада буолалларын быдан тас өттүнэн элбэх суглинок буору бэлэмнэппиттэр эбит. Ол суоҕа буоллар, биллэн турар, перемычка оҥоһуутугар итинник быһаарыныыны ылынар күчүмэҕэй буолуо этэ. Тутууга дьэ итинник уларытыыны киллэрээччинэн, дьон этэринэн техническэй отдел буолбута. Ол быыһыгар ону утарааччынан эмиэ техническэй отдел буолбута. Отдел начальнига Дроздев Дроздев били сүбэ мунньахха сэрэппитин курдук Москваҕа уонна Ленинградка хас да сиргэ үҥсүү түһэрбит. Ити гынан баран Дроздеву утарааччы диир алҕас буолуо этэ, кини дьиҥинэн утарбат, үҥсээччи эрэ этэ. Ол үҥсүүлэргэ олоҕуран главкаттан хас да киһилээх улахан комиссия кэлэ сылдьыбыта. Комиссия тутааччыларга чэпчэтиини биэрбэтэҕэ, кинилэр саҥа этиилэрин көҥүллээбэтэҕэ даҕаны, боппотоҕо даҕаны. Оҥорун бэйэҕит эппиэтинэскитигэр диэн буолбута. Онто да суох эрдэттэн барытын бэйэлэрин эппиэтинэстэригэр ылынан үлэни хайы-үйэҕэ саҕалаан барбыт дьон хайыахтарай салгыы үлэлээбиттэрин курдук үлэлии турар буолбуттара. Комиссия үҥсүү үҥсүбүт киһи санаатыгар чэпчэтиини оҥорон барбыта дуу, бэйэтигэр оҥостуммута дуу биллибэт. Аны били сүбэ мунньахха эппиттэрин курдук перемычка оҥоһуута диэн перемычка оҥоһуута этэ. Этэргэ дылы сыл иһигэр кыаллыахтаах диэн мөккүөр туруон турбута. Боппуруос ыарахана бетоннааһын үлэтигэр тирээбитэ. Бырайыагы оҥорооччулар перемычка оҥоһуутун икки сылга былааннаабыттарын курдук өрүс сүнньүгэр потерно бетоннааһынын эмиэ икки сыл устата оҥорон бүтэрэр гына көрбүттэр этэ. Дьэ ол икки сыллаах бетоннааһын үлэтин хайдах гынан туох күүһү тирэҕи булунан биир сыл иһигэр бүтэрэр кыах баар буолуой? Ити перемычка ити котлованнар, айдааннара барыта дьиҥинэн ыллахха аҥардас потернаны хайдах гынан табыгастаахтык оҥорор инниттэн ол туһуттан күөдьүйэн тахсыбыт суоллар. Бетоннай завод бырайыактаммыт кыамтата улахан, бетоннааһын үлэтин тэтимин төһө баҕарар түргэтитиэххэ сөп, үчүгэй хаачыстыбалаах цемент даҕаны сөптөөҕүн таһыллан турар тааһы бытарытан щебень таһаарыах диэтэххэ таас эрэ дэлэй, онон бетоннааһын үлэтин түргэтэтэр суол аҥардас кумахтан иҥнибитэ. Бырайыакка көрүллүбүт кумах карьера, кумах сир анныттан хостонор буолан, үлэлииргэ олус эрэйдээх, бытаан, элбэх сыраны үбү эрэйэр этэ. Онон дэбигис хостонор кумах саҥа карьерын буллахха эрэ бу тирээпит балаһыанньаттан тахсар кыах үөскүүрэ. Ону ити Урут кэпсэммитин курдук Сахаар оҕонньортон сураһан, кини сиэнэ кыыс Нарыйа Чаранова икки, Сергей Атаров икки булан ыйан биэртэрэ. Ол дьыаланы улаханнык чэпчэппитэ буолан баран, главка комиссията кэлиэн иннинэ көстөн быһаарсыыны лаппа судургуппута. Онтон атын комиссия бетоннааһын үлэтэ биир сыл иһигэр кыайтарыа суох диэн тутааччылар туруорсууларын бобон да кэбистэҕинэ көҥүл этэ. Онон билигин ГЭС тутуутугар улахан бетону ыларга бэлэмнэнии үлэтэ күүстээхтик бара турар. Бетоннай заводу ситэрии үлэтэ түргэн тэтиминэн ыытыллар тохтоло суох саҥа карьертан саҥа оҥоһуллубут суолунан кумах тиэйиллэр эбии таас бытарытар установка туруоруллан щебень оҥоһуута күргүөмнээхтик барар аны сотору кэминэ кэм иһинэн таас быһыт үөһэ уонна аллараа өттүнэн икки сиринэн перемычка куттуллан бүтэн өрүс сүнньэ быһылыннаҕына онно хаайтарбыт ууну оботторон кэбиһэн өрүс түгэҕэр котлован үөскээтэҕинэ ол иһигэр потернаны бетоннаан барарга кыах дьиэ тиийэн кэлиэҕэ оччоҕо сүрүн үлэлэр оргуйар кииннэринэн аны бетоннааһын үлэтэ буолуоҕа Кумах саҥа карьера көстөөтүн кытта техническэй отдел сүрүн күүһүн бетоннай завод итиэннэ бетоннааһын үлэтин табан, тэрийиини саҥардан оҥорууга, ону ааҕыыга, суоттааһыҥҥа туһаайбыта. Бу урут былааҥҥа көрүллүбэтэх суһал үлэтэ сибилигиттэн саҕаламмытынан барыахтаах үлэни бары ымпыгар-чымпыгар тиийэ бетоннай завод төһө матырыйаалы туттан, төһө үлэһит кини илиини бас билэн, суукка хайа чааһыгар хас куб бетону бэлэмниэхтээҕэ, ону үтүрүспэккэ, күүтүспэккэ саамай табыгастаах маршрутунан төһө массыына таһыахтааҕа. Потернай хайа блогуттан саҕалаан опалубка оҥоһуутугар, арматура сваркалааһыныгар хас киһини туруоран ханнык ньыманан ол тиэллэн кэлбит бетону кутуохтааҕыҥ төөрө барыта учуоттаныахтааҕа. Главка комиссията кэлэн боппокко барбытыттан буолуо хата Дроздев бетоннааһын үлэтин саҥардан бырайыактааһыны утарсыбакка абыраабыта. Онон Даланов отделын дьонун талбытынан аттаран туруоран балачча кылгас кэмҥэ бырайыагы сүнньүнэн бүтэттэрбитэ. Бу саҥа бырайыак перемычка оҥоһуутун нуун байдыын барытын холбоон ыллах уопсай аҕалар барса 5 мөлүйүөнтэн ордон тахсыбыта. Бу улахан кыайыы этэ. Аны маны таһынан бириэмэни сүүйүҥ сыттаҕа почерный оҥоһуутун эһиилги ыам ыйыгар бүтэриэхтээххин быйылгы ыам ыйыгар бүтэрэҕин. Манан сибээстээн ГЭС бары тутар, монтажтыыр араас ойоҕос көмөлтө үлэлэрин календарнай болдьохтун уларытан бэттэх диэки сыҕарыйан биэрэргэр наада үөскүүр. Итини барытын холбоон ыллаххына бастаан аҕыйах киһи төбөтүн иһиттэн күөдьүйэн утахтанан иитиллибит көннөрү соҕус санааҥ барыны бары түөр эргитэн таһаарар сабыдыала аҕалар барса ыраатан тахсар. Дьэ ити түөр этэ мунньуллан, түмүллэн тутааччылар дьулурҕа күүрээннээх майгыларыгар холбоһон кинилэргэ ол кыайыыны тугу даҕаны аахсыбакка туран хайаан да ситиһэллэригэр ымсыы баҕа санаатын государство иннигэр эппиэтинэс, иэс чувствотын күөдьүппүтэ. Ол барыта ылбыччаҕа кэлэ охсубатаҕа биллэр этэ. Улахан тэрээһин үлэни барыны бары туорах саҕа бытархайыгар тиийэ табан ааҕары суоттууру күүс-уох муҥутуурдук тыҥааһынын бэйэни бэйэ харыстаммат гына күүрээннээхтик үлэлээһини эрэйэрэ. Оттон ити туруоруммут сыалыҥ туохтан эмэ сыыстаран кыайан ситиһиллибэккэ хааллаҕына иэдээн. Тутуу ити ылыахтаах барсынааҕар хас эмэ төгүл улахан ночоокко тэбиллиэхтээҕэ. Онон ГЭС тутуутун управлениета олору барытын суоттанан көрөн баран күчүмэҕэйдэртэн толлубакка бэйэн бэйэни харыстаммакка быһаарбыта. Ол гынан баран бэйэ билэ-билэ ылынан киирсэр күчүмэҕэйэ диэн кэм өйдөнүөн сөп. Көһүппэтэх күчүмэҕэйиҥ тиийэн кэлиэ турдаҕа эбээт. Үөйбэтэх санаабатах өттүгүттэн. Буолан баран соҕотох буолбакка хас даҕаны мэҥэһик-мэҥэһик утуу-субуу эбэтэр күргүөмүнэн соҕотохто тоҕо анньан. Биир оннук эбиискэ күчүмэҕэйинэн геологтар алҕастара таас хайыта барыылара буолбуттара. Өрүс түгэҕэ эрэ буолбакка, уҥа биэрэк таастары кытары оннук хайыта барыылардаахтара дакаастаммыттара. Онон билигин ГЭС сүрүн тутууларын урукку бырайыагар боччумнаах уларыйыылар, көннөрүүлэр киирдэхтэринэ табылларыгар тиийбитэ. Туох ханнык иннинэ машиннай залы үөһэ өҥөйө турар Зуруу дьиэтин сууллар кутталлааҕын аахсан урут туруохтаах сириттэн билигин сыҕарытан антах диэки тэйитэн биэрдэххэ хатанар буолбута. Оттон машиннай зал бэйэтэ аллараа сир анныгар турарын быһыытынан киниэхэ аналлаах истиэнэ оҥоһуллубакка тааһы туруору хаһан баран онно чараас бетоннай плиталары туттартаан сирэйдээһин сирэйдээн облицовка эрэ оҥоһуллуохтаата. Ону хайыта барыылардаах таас түбэһэн котлованы дьиэ бэйэтин оннунааҕар лаппа киэҥ гына хаһан баран аналлаах халыҥ бетоннай истиэнэни кутан таһаарар кыһалҕа тирээбитэ. Син ити тэҥэ ууну аһарар канал водосброс. таас эркиннэрэ бетоннай плиталарынан сирэйдэннэхтэринэ эрэ табылларыгар тиийбитэ. Оттон үөһээттэн аллараа тыаһы тобулу үүттээн оҥоһуллар тааһы оҥоһуллар гидротурбиналарга ууну сүүрдэн түһэрэр туннеллар гидротехника напорный туннель диэн аатырар. Урут эмиэ сыгынньах ньыгыл таас эркиннээх буолуохтаах эбит буоллахтарына билигин олору 60 сантиметр сороҕор биир метргэ тиийэ халыҥнаах гына бетоннуур наада буолбута. Өссө аны ааһан, ону ааһан туннель аллараа өттүн 50 метр усталаах сири тимир турбанан бүрүйдэххэ эрэ сатаныах курдуга. Дьэ бу барыта тааһы хаһыы уонна бетоннааһын үлэлэрин урут бырайыактаммыттан ааҕар төһө эмэнэн улаатыннарарга күһэйэрэ соччонон ГЭС үлэтин уопсай бэйэҕэ турар сыаната себестоимость работ ыарыырыгар тиийэрэ бырайыактааһын үлэ тэрээһинэ төрдүттэн уларыйар эрэ буоллахтарына ол барыта кыаллыан сөптөөҕө. Ыарахаттар дьиэтэ курдук ГЭС тутуутугар түмүллэн мунньуллан кыһын обургу суоһун-суодалын кытта тэҥҥэ тыҥаан ыгыллан биэрэн испиттэрэ били урут Далаанап санаан ылбытыгар дылы уйан-хатан уһаарыллар уратылаах кыһына тиийэн тигинээн кэлбитэ. Ити ыарахаттар биллэн турар ГЭС тутуутун сүүһүнэн ааҕыллар араас суол үлэлэригэр бытарыйан тарҕана сылдьар боростуой үлэһит дьоҥҥо быһаччы сүгэһэр буолуох тустара суоҕа. Кинилэр үгүстэрэ ол туһунан истэр эрэ буолуохтаахтара. Үлэһит киһи тус бэйэтигэр сүктэриллибит туһааннаах ирээт үлэтин чиэстээхтик ирдэнэр кэмигэр толордоҕуна ол да сөп. Ол гынан баран үгүстэр быыстарыгар тутуу барытын үрдүнэн туһаайыллыбыт боччум соруктары өйдүүр, олору улахан сыал оҥостон сөптөөх кэмигэр толорор туһугар туруулаһан дьулуһар көрсүбүт ыарахаттарын ол соруктартан сэдиптээн быһааран кыайа сатыыр дьоннор суох буолбатахтар этэ. Олор истэригэр Сергей Атаров киирсэрэ. Сергей ол туһунан бэйэтэ да билбэтэр үлэ-хамнас аанньа кыайтаран биэрбэтин итэҕэс-быһаҕас көтүмэх быһыытын той быһыы той элбэҕин быһыы той элбэҕин саныы-саныы сарсыарда эрдэлии соҕус үлэтигэр баран иһэр бүгүн үлэ саҕаланыан иннинэ кылгастык биригээдэ мунньаҕа буолуохтаах. Түгэн буллар эрэ Сергей онно син биир тыл этэр санаалаах. Женя звеновод икки Витька матросикки кинини биир үксүн ол иһин сөбүлээбэт. Ол гынан баран Сергей хаһан да соруйан була сатаан эбэтэр киһини холуннаран этээччитэ суох. Кини этиитэ наар олохтоох, дьыала сүнньүнэн буолааччы. Ол иһин биригэдьиир буоллун маастар эбэтэр үрдүкү сэҥэ үрдүкү салалтаттан ким эмит баар буоллун. Кини этиитин үксүн сэҥээрээччилэр, болҕомтоҕо ылааччылар. Үлэ итэҕэстэрин быһаҕастарын туоратар ыарахаттары кыайарга сүбэ-ама бэрсэр суолу Сергей онно эрэ көрөр. Онтон атын биирдиилээн дьоҥҥо этэн тылын син биир ылыннарбат, күлүүгэ-оонньууга кубулутан үксүн аралдьытан кэбиһээччилэр. Оттон Женялаах Витька курдуктар сутуруктарын да тутан турдахтарына көҥүллэрэ. Үнүр постройком мунньаҕар звеноводун критикалаабыта уонна үлэни үчүгэйдик тэрийбэт, толоруллубут үлэни сөптөөхтүк кэмигэр суруйан испэт, арыгы иһиитэ, күнү көтүтүү элбэх диэн. Уонна ол бэйэлэрин икки ардыларыгар баар быстах иирсээни-баасааны араас суобаһа суох быһыылар быһыыланыытын эҥин этиэ дуо. Ол барыта кистэлэҥҥэ хаалбыта. Ордук сүрэ кэбэ бэрдэ сорох-сороҕун киһи айаҕар да батаран кэпсиэ суоҕун курдуга. Ону ол диэбэккэ иэстэһэн дуу, чаҕытаары куттаан дуу звеноларга бүтүн айдаан күөдьүйэн тахсыбыта. Үлэ чааһа бүтүүтэ биирдэ Женялыын сири-сирдэринэн ылсан кэбиспиттэрэ Сергей ылбычча кыайтарыа суоҕун көрөн буолуо көмөлтөҕө Витька туруммута. Ону Жора баар буолан быыһаан ылбыта. Икки аҥы хайдан киирсии буолуоҕун хата анараа өттө чычаас буолан биэрбитэ ыксал тирээтэҕинэ Илья Чуваш Сергейдээх тики буолуо диэбиттэрэ дуу, Жора күүһүттэн дьулайбыттара дуу биллибэт. Ол гынан баран дьон да син өһүөннээх буолар эбиттэр. Иллэрээ күн киэһэ сменаҕа үлэлээн баран тарҕаһан түүн Ильялыын аргыстаһан дьиэтин диэки баран истэҕинэ хантан да кыырайан кэлбитин көрбөккө хаалбыта. Кэнниттэн киһи сутуругунан сутуругун саҕа сомоҕо таас кулгааҕын тааһынан сиирэ-халты түһэн ойоҕолуу турар уот остуолбатыгар кэлэн сааллыбыта. Эргиччи биир күрүс ньирилии турар араас техника тыаһын баһыйан проводтар ыарыылаахтык ыйылыы тыаһаан ылбыттара Сергей онтон сүрэҕэ мөҕүл гына түспүтэ. Ыстанан тиийэн тааһы сулбу тардан эргим-ургум көрбүтэ чугаһынан тутуу чараас Тутуу араас чаппатыттан ураты тыынар дууһалаах баара биллибэт этэ. Таас ыарахана бэрдэ, онон олох чугастан быраҕыллыбыт буолан итиччэ күүскэ кэлэн түспүт буолуохтааҕа. Тэскилиир куотан биэрэр атах тыаһа эмиэ иһиллибэт этэ. Онон куһаҕан тыын бырахпыт сириттэн сыҕарыйбакка саһан кирийэн биэрбитигэр сөптөөҕө. Сергей билигин онно утары хаамтаҕына анарааҥҥыта эмиэ утары кэлиэхтээх, эбэтэр утары иккис тааһын кыыратыа эбэтэр чугаһатан баран эмискэ үрдүгэр түһүө. Сергей таас кэлбит сирин диэки хаамыан дьулайбыта. Бу кини арааһа олоҕор аан бастакы дьиҥнээх дьулайыыта буоллаҕа буолуо. Дьулайымна бу дьон-сэргэ ортотугар оонньуу көр кэриэтэ эт сутуругунан биэрэс дайбаһа оонньооһун буолбатах этэ. Ыар санаалаах, тыаһа ыма суох киһи сытан, саһан сытан, ким да билбэтинэн киһи тыыныгар сорунуу этэ. Сергей уопсайыгар уҥуох-уҥуоҕа халыр босхо баран тиийбитэ, өр кыайан утуйбатаҕа, кимнээх бырахпыттарын чаанан саарыы да барбатаҕа, Женялаах Витька оҥорбут суоллара буолуохтаах. Бастаан утаа тааһын туоһу оҥостуох айылаах дьиэтигэр илдьэ барыах курдук санаммыта, кэлин ол син биир таас суох таах суол син биир таах суол буолуон өйдөөбүтэ дуу эбэтэр быстаах сидьиҥ санаа туһа оҥосто сатаабыт тоҥ эттигин таһаҕас гына сылдьан кэлэйбитэ сиргэммитэ дуу тоҕо эрэ бүтэһик кирилиэһин дабайан баран хайа оройуттан тааһын туох баарынан аллараа хомурах хаар диэки кыыраппыта ол тухары Ильятыгар биир да тылы быктарбатаҕа Оронугар сытан Сергей арааһы эргитэ санаабыта ийэлээх аҕатын, аймахтарын, балыстаах быраатын өйдөтөлөөн кэлбитэ. Маннык дьонуттан сиргэтиттэн тэйэн быырайан сылдьан, быстахха быдьатан хаалын сөптөөҕүн билэн хайдах эрэ санаата түспүтэ. Кырдьыга даҕаны кини тугун иннэ диэн дойдутугар сиригэр бэйэтин таптыыр идэтинэн ньим-бааччы үлэлии-хамсыы сылдьыбакка бачча үлүгэр аймалҕаннаах үүрээн-аараан дойдуга кэлэн үтүрүм-хатырым анньылла, араас быһылааннарга охсуһууга-этиһиигэ түбэһэ тэлии сырыттаҕай. Бу булбут дьоно өтөрүнэн сүгүн саҥан арахсыбат дьон буоллулар быһыылаах. Сергейи эбэтэр иннин ыллыылар, эбэтэр ханнык эмит үтүө-мөкү ньыманан кинини туоратыылар. Хайдах гыныа баҕайыный, ситэри ииссэ тиһэ барбакка дойдулаан хаалар дуу, оттон кини син тугу да сүтэрбэт. Тиийэн хата идэтинэн электриктиэ Настяла чугас сылдьыа этэ. Ол эрээри абата бэрт ээ, ыраас санааны ымыы оҥостон төрөөбүт кыраайыгар бастакы гээһи ыраахтан көрөөччү, сураһааччы эрэ буолбакка бастакы тутуһааччы буоларын бэйэтин ытык эбээһинэһинэн ааҕынар. Ол туһугар итэҕэстэргэ эйэлэспэт, албыны-көлдьүнү абааһы көрөр киһи кини. Сергей тэскилээччи буолуо ини? Суох, кэбис, оннук эрэ буолуо суоҕа. Кини иннин биэриэ суох тустаах. Итинник санаалаах Сергей утуйбута итинник биир санаалаах бу кэлин икки хонугу аһарда. Ол иһин бу да сарсыарда бириэмэ баар буоллаҕына санаабытын саҥарыахтаах. Иттэр дьиэҕэ киирбитэ биригэдьиирдэр биригэдьиирдээх маастар кэлэн олороллор эбит, хайдах эрэ кинини хаадьылыы тоһуйдулар. Дорооболос, дорооболос! Эҕэрдэлээ кинини. Сергей өйдөөбөккө эргим-ургум көрбөхтөөн баран дьэ таба көрдө. Улахан бэйэлээх олорор оҕо саҕа сымара таас дьиэлэрин үрдүн дьөлө түһэ оһохторун иннигэр бу да көллөн олорор эбит. Оо, ыалдьыт киирэн олорор эбиккин дуу, бырастыы гына өйдөөн көрбөтөхпүн дорообо-дорообо. Күлсүү айдаарсыы буолан дьон кэлитэлээн бардылар. Күүтүллүбэтэх ыалдьыты үс киһи нэһииччэ көтөҕөн таһырдьанан буллардылар. Ити маҥан сарсыарда буолбут дэлбит тэбииттэн туора иһиллэн хаалбыт таас кэлэн түспүт этэ. Тутууга итинник түбэлтэ үгүс буолааччы. Мунньаҕы биригэдьиир салайан ыытта кини үлэ былаанын биригээдэ тирээн турар чугастааҕы соруктарын билиһиннэрдэ. Үлэ бэрээдэгэ мөлтөҕөр үгүс хойутааһыннар, көтүтүүлэр таһаарыллалларыгар үлэ хаачыстыбата куһаҕан буолуталыырыгар тохтоото. Үһүс звеноҕа мэлдьи этэллэрин сэрэтэллэрин үрдүнэн раковиналар куруук таһаарылла туралларын бэлиэтээн сэмэлээтэ. Биригээдэ биир саамай көтүмэх үлэлээх звенота буолар диэн түмүктээтэ. Түгэн күүтэ олорон икки киһи этэн бүтэрин кытары Сергей ойон турда. Нууччалыы кини ыпсаҕайа суохтук олуттаҕастык саҥардар, онтон иҥнэн тыл көрдүү хайыы сатааччыта суох, көҥүллүк санаабытын сатаан саалаан таһаарааччы. Биһиги звено уопсайынан бэрээдэгэ суоҕа биир санаата суох, ыһыллаах туспа өйдөөх санаалаах буолуута бу балар тиэрдэллэр үлэ хаачыстыбата мөлтөх буолуутугар. Биһиги звеноҕа раковиналар ол да иһин тохтообокко сотору-сотору таһаарылла тураллар. Манна барытыгар буруйдаах собус-соҕото биһиги звеноводпут Марченко. Звеноҕа раковина үөскээһинин тохтотор буоллахха үөскээһинин тохтотор буоллахха аан бастаан звеноводуттан Женяны тохтотуохха наада. Кини баарын тухары раковина куруук баар буолуоҕа. Үлэбит уопсай да хаачыстыбата үлэ оҥорумтуота даҕаны бу таһымтан аны кыайан үрдүө суоҕа. Ол аата биригээдэбит уопсай көрдөрүүтэ мэлдьи атахтана туруоҕа. Тоҕо оннугуй диир буоллахха, Марченко кыһамньыта суох үлэһит. Онуоха эбии сүрэҕэ суох уонна үгүс түбэлтэлэргэ үлэ кэмигэр итириэр диэри арыгылыыр. Сымыйата ити, раковинаны оҥорооччу кини бэйэтэ эмискэ Авдеевка матрос саҥата көрдөрдө. Кыыһыран киэҥ-киэҥник дьон диэки диэличчи көрбөхтөөн Бэйэтэ сүрэҕэ суох уонна мөлтөҕө бэрт, вибраторы кыайан туппат. Факторда факторда алта. Факторыҥ суохтар буолбат дуо эйиэхэ? Ымайбытынан быар кустан олорон Женя звеновод олоппоһун үрдүгэр мускулла хамсааммактаан ылла. Кырдьык даҕаны табаарыс Татаров ордук уопсай тылынан эн саҥарыма ээ. Ити оҥорбут түмүктэргин тугунан дакаастыыгын? Биригэдьиирдэрэ быһыта баттаталаабыт курдук дорҕоонноох саҥалаах, модьу-таҕа көрүҥнээх, томороон сэбэрэлээх киһи Сергейи батарыта көрбөхтөөтө. Ити мин бириэмэ кырыымчык буолан, соруйан мунньа сана сатаабатаҕым буолан баран факт элбэх, олортон иккини үһү холобур быһыытынан аҕалыахпын сөп. Сергей быһаччы соҕус сурук тахсыбыт түбэлтэлэрэ хаһы даҕаны кэпсэтилээн биэрдэ. Чэ, сымыйа диэҥ уонна ким буруйдаах эбитэй бүтэһигэ звенодун диэки көрбөхтөөн ылла. Сымыйа буолбакка түөр этэ сымыйа Женя тыһын нилэҥнэппэхтээтэ. Сымыйалаабыккын кэпсэн кэмсиннэрэрбит болоо Вика матрос дьиппиэн баҕайытык таһааран баран онтон сымнатаары эн биһиги биригээдэҕэ сатаан тапсан үлэлиэ суоххун кыргыттар биригээдэлэригэр көс мин мэлдьи кырдьыгы сирэйгэ этээччибин ол иһин миигин хаста да кэһэтэ сатаатыгыт да иннибин син биир ылыаххыт суоҕа тохтооҥ эрэ олус бытарыйымаҥ Биригэдьиир чаатын көрбөхтөөтө. Атааров дьыала сүнньүнэн уонна этэрдээххин дуо? Баар, баар. Раковина тахсар иккис бирисиинэтин этэбин, онон бүтүөм. Биһи звено хаһан даҕаны толору дьонноох үлэлээбэппит. Сменаҕа кырата үс-түөрт чаас устата биир эбэтэр икки киһибит итэҕэс буолар. Биир киһи суох буоллаҕына ол Витька Климчук, икки киһи суох буоллаҕына ол Климчуктаах Марченко. Онон смена устата халбаҥнаабакка үлэлээччилэр үксүгэр үһүөйэх эрэ буолабыт. Бу үлэлииргэ сүрдээх ыарахан. Баҕарбатаҕын да иһин көтүтүүлэр тахсыбыт буолаллар. Ону биһиги билбэк Ону эһиги билбэккит, тоҕо диэтэххэ, таабылга бары тэҥҥэ суруллабыт, тэҥ хамнаһа аахсабыт. Дьэ, сымыйа диэ, Женя. Сымыйа буолбакка мин эйигин үс буолуо дии санаабат этим. Сымыйа дуо, Климчук? Бу сырыыга кэпсэтиигэ маастар кыттан барда. Сымыйа бөҕө хайдах айаҕар батарарын сатаан санаабакка олоробун. Олус сымыйа буолбатах буолуохтаах. Мин эмиэ урут итини хаста да бэлиэтии көрөн турабын. Ол гынан баран ким да айдаарбат, дьиибэргиибин эрэ. Хайдаҕый эн санааҕар табаарыс Беляев? Маастар аны ыйытыытын Ильяҕа туһаайда. Илья кып-кыракый бэйэтэ чуохаллан туран кэллэ симиттэн туох тиийэн булбатахтыы дьону кэриччи көрөн чаҕылыҥнаата. Сергей кырдьыга этэр, Женялаах Витька сүрдээх балыырдаах дьон, кинилэр мэлдьэһэллэриттэн ааранан мин кыбыста олоробун. Илья нууччалыы олус ыраастык, имигэстик саҥарар билбэт киһи өссө бэйэтин төрөөбүт тылын билэрэ дуу, суоҕа дуу диэх курдук. Уонна иккиэн киксэ-киксэ наар киһини мөрөйдүүллэр, куттаан тахсаллар. Миигин урут биирдэ кэһэтэн тураллар, ол иһин саҥарбаппын. Оттон Сергей маладьыас, оннооҕор биирдэ кинини кырбаабыттар быһыылаах этэ хас да күн үлэтигэр кыайан тахсыбатаҕа, үнүрүүн буоллаҕына тааһынан бырахпыттара. Сергей ону кимиэхэ да эппэт, үҥсэргээбэт. Ол гынан баран кырдьыктаах дьыала туһугар кини сынтарыйбат, хоодуот майгылаах киһи. Мин кини характерыгар ымсыырабын. Но, тугу-тугу кэпсээн бардыгыт, доҕоттоор? Биригэдьиир күүппэтэх өттүттэн кэпсээн тах кэпсээн тахсан соһуйда, эмиэ чаһытын көрбөхтөөтө. Ити уолаттар кырдьыга этэллэр, мин билэбин, аны көбдьүөрбүтүнэн туспа звено уола дагдаллан туран кэллэ. Витька табаарыс да быһыытынан сүрдээх ыарахан. Ыл эрэ тохтооҥ, тохтооҥ, доҕоттор, олор, түксү, биригэдьиир уолу быһа түстэ. Олус хойутааргынныбыт. Звено тиһэх киһитин тылын истиэҕин, онон бүтэбит. Быһаарар тылы билигин Кочергин этэр. Мин этэрим диэн улахан туох да суох, Жора бэрт нүһэр көрүҥнээх киһи аа-дьуо лэҥкэллэн туран аатын эрэ лоппаачытык биирдии тылынан ааҕан таһаарар. Арай биир этиэм этэ, Сергей биир бүтүн үтэ кырдьыктааҕы этэр уонна мин этэрим суох. Жора аны туруордаххытына даҕаны туруом суоҕа диэх айылаах олорунан кэбистэ, дьон күлсэ түстүлэр. Чэ, сөп-сөп, кылгас гынан баран чуолкай, биригэдьиир эмиэ күллэ. Тугуй бу доҕоттор? Биһиги манна Марченконы бастыҥ звенобут быһыытынан ааҕа сылдьарбыт. Дьэ, кырдьык итинник буоллаҕына, табаарыс Марченко кэпсэтии атын буоллаҕына табыллар. Билигин үлэбитигэр тарҕаһыаҕыҥ, мунньахпытын кэлин салгыырбытыгар тиийэбит. Тугун хос-хос мунньаҕай дьыала сүнньү билиннэҕэ дии да бүттэҕэ дии маастар кытаанахтык биригэдьиири быһа түстэ. Арба кырдьык да оннук. Биһиги бу боппуруоһу салгыы өссө үчүгэйдик сиһилии үөрэтиэхпит. Чэйиҥ билигин тарҕаһыҥ оҕолор. Бүгүн үһүс звено Ҕа ыарахан үлэ күн ааста. Ити гынан баран ыарахан диир өссө арааһа алҕас буолара буолуо. Бэрт чэпчэки күн ааста. Ким да кимиэхэ да мэһэйдээбэтэ, ким да солуута суох тылын ыстаабата, бары саҥата-иҥэтэ, наймылаһыыта, аахсыта суох туһааннаах үлэлэригэр буугунаһа үлэлээн таҕыстылар. Үлэ күн аайы маннык күргүөмнээхтик барара буоллар. Арай Семена бүтүүтүгэр Сергейгэ хайдах эрэ сымса баҕайытык Женя сыста түспүтэ. Сергей, чэ миигин баалаама, тупсуох, эйэлэһиэх. Сергей соһуйан хаалан туох диэн булбакка турдаҕына Витька матрос эмискэ ыстанан кэлэн Женяны күүскэ саннытыгар тарпыта. Тугу сыстаҥныы сатыы тураҕын? Сырыттын бэйэтэ, аны киниэхэ чугаһыыр сатаммат. Женя салгыы тугу да эппэккэ соһуллан киһитиниин барса турда. Оттон Сергей олох да акаары эбиккин Витька диэбитин кулгааҕар истэн хаалла. Үөһэ тахсан баран уолаттар ким эрэ кытта кэпсэтэллэрэ иһилиннэ. Баар, баар манна, бүттүбүт, билигин тахсыаҕа. Онуоха хардары кыыс саҥата чугдаарда. Кыргыттаар, баар үһү, баар үһү, чэ, эһиги барыҥ. Сергей Жоралаахтын тахсан истэхтэринэ Нарыйа былтас гына түстэ. «Ой, Сергей, эн манна үлэлиир эбиккин дии, мин көрдөөн бөҕө. Биһиги манна кэлпит ыраатта урукку булуокпутун бүтэрэн туттаран турабыт. Ой, наһаа да дьикти, мин бетонщик буолбаккабын баара», Нарыйа Сергейи ууммут илиититтэн өрө тардан ылла. «Көр эрэ бу эһиги оҥорор сээбэскит, ой, бырастыы гын, Нарыйа тэҥ тиистэнэн кэчигирэтэн үгэһинэн күлэн сыһыгыратта. Арба Патерна диэн этэ дуу аата. Үүт-үкчү балаҕан курдук ээ, таһыттан көрдөххө мин көрөрбүн эрэ туой саха балаҕанын санаан кэлэбин. Көрдөрбүн эрэ. Хайа Нарыйа ыл эрэ дорооболоһуох, көрсүбэтэхпит даҕаны ыраатта эбээт. Уу, кырдьык даҕаны Нарыйа Сергей илиитин хабан ылла. Хайа бу тугу гына сылдьаҕын Нарыйа? Оо, дьэ, ыйытыма даҕаны, олох биир дьиэҕэ хаайтаран буорайдым, ол иһин бүгүн бу кыратык быыс булбучча уора былаан бу тутууну көрө сылдьабыт. Бииргэ үлэлиир кыргыттарбын кытары сылдьыбатах ыраатта сырыттах аайы уларыйан дэһээр. Таһырдьа тахсан көрдөххө, бүрэдэһин былыттаах уруккутун курдук наар хаардаабат бэрт сырдык күн баранан эрэр эбит. Күн билигин да киирэ илигэ илигэр сөп хайа кэтэҕиттэн быган турар былыт бэркэ кыыһан көстөр. Таас таһар массыыналар ньирилээһиннэрэ, компрессордар күпсүйүүлэрэ, сири үүттүүр буурдар лигийиилэрэ, тааһы көйөр пистолеттар лэбигирээһиннэрэ ханнык эрэ тимири чапчыйыы бары тыас барыта күнүскү смена бүттэ диэн аҕыраабакка дьыбарсыйан эрэр салгыҥҥа эгэ бэргээбиккэ сэтэрээбиккэ дылы буолбут. Балаҕан иһигэр иһинчэҕэй бадараан курдук бетону кытары өрө туста сылдьыбыт киһиэхэ мөлбөһүйэн тымныы салгын ырааһа чэбдигэ бэрт. Нарыйа, хайа идэҕэр төһө ылларан эрэҕин? Ылларан бөҕө, үөрэнэн истэх аайы үчүгэйэ улам тахсан иһэр. Нарыйа хайда эрэ нам барда, онтон кыбыста-кыбыста сүрдээх дуоспуруннаах баайдык салҕаата. Аны мин ученик буолан бүттүм ээ. Бу понедельниктан ыла иккис разрядтаах туокарбын. Тыый, Нарыйаҕа эрдэлиибин. Спасибо, Сергей. Илии-илиилэриттэн тутуһан утарыта көрсөн турдулар. Онтон Нарыйа хайда эрэ кырыытынан буола сыста түһэн сибигинэйэр курдук эттэ. Эн, Сергей, омос көрдөххө дьиппиэн курдук буолан бараҥҥын уйаҕас үөрүнньэҥ да киһигин. Нарыйа, дьэ, маладьыас киһи эбиккин, Сергей Нарыйаны санныттан кууһан ылла. Биһиги эмиэ бу күннэргэ сваркабытын туттарабыт ээ. Оҕолор төһө бэлэмнэнэллэрий? Атыттары билбэтим ээ, оттон Вералаах Лариса олох да кыһаммыттара биллибэт. Сотору экзамен буоларын бу саҥа иһиттим дии. Оттон үөрэх чааһа хайдаҕай эйиэнэ? Билиҥҥитэ биллибэт. Оттон син барсаа инибин. Маладьыас, эрэх-турах санаалаах эбиккин. Вералаахха тириэрт хайаан да үчүгэйдик бэлэмнэнниннэр. Бачча үөрэнэн сыралаһан баран хаалларан кэбиһээри муҥнуур буоллахтар үһү. Кэлин этиитин Сергей муҥатыйар курдук таһаарбыта. Онтон эмискэ атын ыйытыыга көспүтэ. Дьэ инньэ гынан разрядтаах токарь билигин тугу кыһа сылдьар буолаҕын? Оо, дьэ араас этэ да, билигин наар буолта оҥоһуутугар көһөрдүлэр. Улахан да улахан буолта, анкер анкер дэһэллэр дии. Сүүрбэлээх сыыйыы тимиринэн үс метр усталаах гына оҥортороллор. Наһаа элбэҕи оҥоруохтаах үһүбүт, букатын тыһыынчанан. Билигин бэлэмнээһин эрэ, кэлин туттуллуо үһү. Бетону тааска сыһыары туттарыыга. Бээрэ-бээрэ, ити тугуҥ тылай сүүрбэлээх тимир диэн Сааһа дуу, кыраадыһа дуу Сергей дьээбэлэнэн саһыара сатаан ыйытта. Уой, итини билбэккин да? Нарыйа саһыгыраччы күллэ, тохтоон ыла-ыла күллэ. Оттон диаметра буоллаа дии сүүрбэ миллиметр уонна хайдах сварщик буолаары сылдьаҕын? Ээ, оннук эбит дуу, мин сотору Нарыйа технигу бүтэрэн гидротехник буоллаҕына олох да сатаан өйдөһөн кэпсэтиэ суохпут дуу дии санаатым эбээт. Ээ, балаҥкалаама Нарыйа Сергейэ санныга тап гына охсон ылла. Кинилэр суолу кыйа Үрдүк туруору таас аннынан испиттэрэ арай эмискэ үрдүлэригэр киһи үһүүрэн сырылатта көрө түспүттэрэ үөһэ кэрдиискэ тугу эрэ үлэлиир биэс-алта киһи сынньана табахтыы олороллор эбит. «Привет, землячка! Привет, привет! Ах, какая красивая!» Дьон илиилэрин өрө уунан хаһыытаһа түспүттэрэ. «Вам привет!» Нарыйа эргичиҥнии-эргичиҥнии эмиэ илиитин күөрэччи ууммута. Онуоха биир киһи «Уух!» диэн баран тыастаахтык тарбаҕын уураан чоп гыннарбыта. Дьон күлсэн Сатарыппыттар онуоха эппиэттээн Нарыйа мичээрдии-мичээрдии үтүрүгүн устан нарын тарбахтарын күөдэҥнэтэн далбаатаамахтаан ылбыта. Сергей ону аахайбатах курдук эмискэ ыйыппыта: «Эһэҕэр кэлин сырыттыҥ дуо?» Өтөрдөөҕүтэ сылдьыбытым эһэм бу дойдуну ырааҕынан эргийэн, бултанар сирдэрин хайа сылдьан, өрөбүлбэр түбэһиннэрэн таарыччы тиэйэн илдьэ сылдьыбыта, табанан. Төһө бэркэ олорор эбитий? Үчүгэй, быйыл киһиҥ хата бултанар санаата улахан. Эбэҥ туһунан ыйыталаспатыҥ дуо? Суох, Нарыйа соһуйбут курдук Сергей сирэйин хараҕын көрбөхтөө ылла. Кини эбэм туһунан миэхэ олох тугу даҕаны кэпсээччитэ суоҕа. Сахаар оҕонньордуун бу күһүҥҥү кэпсэтии Нарыйа суоҕар буолбутун дьэ өйдөөн, алҕаһыы сыспытын санаан Сергей иһигэр күлэн ылла. Нарыйа, эн эбэҥ туһунан мин наһаа үчүгэй кэпсээни билэбин. Тыый, ол хантан билэҕин туох кэпсээний Нарыйа соһуйан чаҕылыҥныы түспүтэ. Дьэ, ордук билэбин. Хантаан, тугуй ол? Эппэппин. Этиий, эппэппин. Пахай, итиччэ быктаран бараҥҥын кэпсээ эрэ, Нарыйа ааттаһардыы чэпчэраана Сергей унаарыччы көрбөхтөөн ылла. Чэ, кэлин кэпсиэҕим сөп дуо уонна өссө ситэ билэ иликпин. Ол салгыытын ситэрэн биллэхпинэ, сөп да? Эргэ Нарыйа туох диирин күүтэн көртө да киһитэ саҥарбатаҕа. Хата Нарыйа ким табаарыстааххыный? Табаарыстаһан эрэҕин дуо биир эмэ уоллуун? Уой, туой инньэ диэн хааллахтара үһүнүй, бэйэҥ көрө сылдьаҕын дии уонна билиҥҥитэ табаарыстаһар, доҕордоһор санаа суох. Нарыйа хайдах эрэ саҥа ытаан бүппүт оҕо курдук эҕириҥнэтэн, уһуннук ис-иһиттэн өрө тыынан ылбыта. Арай биир арахпат киһи баар дии. Ол хайаларай? Эн билэҕин, били урут балааккаҕа эн таска сытааччы киһи. Борис дуо? Сергей соһуйан Нарыйаны оҥкумалыттан харбаан күүскэ эргиннэ тарта. Инньэ диэн дии. Дьэ Нарыйа чугаһатыма кинини кытаат куһаҕан санаалаах киһи. Кини араҕыа суоҕа чугаһатыма иһин биир. Мин кинини билэбин, ол кэриэтин атын кими баҕарар кытары доҕордос табаарыстас, кинини эрэ кытары буолбатын эппэтэҕэ диэйэххинэ кини куһаҕан киһистэҕин да куһаҕан киһи Сергей арай биирдэ өйдөнөн кэлтэ тугу эрэ харса суох саҥара аххан турар эбит мэктиэтигэр аҕылас буолбут Нарыйа ону өйдөөн бэлиэтии көртө дуу көрбөтөҕө дуу биллибэт эбэтэр бу саҥарас тылларын хаһыс төгүлүн хатылыырын дуу саҥа этэрин дуу Сергей эмиэ аанньа быһаарбат. Мин кинини онто да суох чугаһаппаппын ээ Сергей. Сергей санаата түһэн хаалла, дэлби сылайбыт курдук буолла, хайа-хайалара саҥарбакка хайаны дабайар уһун кирилиэһи кыырсыбыт дьон курдук тахсан бүтэрдилэр. Хайа чыпчаалыгар тиийэн баран Нарыйа хаста да эргичиҥнээн аллараа тутууну көрбөхтөөтө, онтон Сергейи ситэн кэлэн тоҥолоҕуттан ылла. Өйдүүгүн дуу, Сергей, бу күһүн аан бастаан эн миэхэ тутууну көрдөрбүт сиргин? Нарыйа куола туох да буолбатаҕын курдук сымнаҕас нарын. Ол онон баара дуу, мин биирдэ эмэтэ манан аастарбын эрэ туой ону саныы биэрэбинэ олорбут тааспытын көрүөхпүн баҕарабын да бу хаар анныттан хайдах булуохпунуй чэ бэйи саас буоллун хаар бардын оннук оннук Нарыйа саас буоллун хаар бардын Сергей эмискэ Нарыйаны аҥар илиитин илиитинэн синньигэс бирииттэн ылан өрө көтөхпүтэ буола сатаата Нарыйа онуоха умса түһэн аҥаар атаҕынан хатыйа сотуоскайдаата балачча ол курдук булумахтаммахтаан баран хайда эрэ көнөн утарыта бэйэ-бэйэлэриттэн тутуһан сатыы киһи сылдьар ыллыгын сиирэ-халты үктээн дөлбөрүтэ түһэ сыһа-сыһа сыһалар үҥкүүлүүр курдук эргийэн кулухачыйбахтаатылар. Саас буоллун, хаар бардын, хайаан да кэлин көрүөхпүт, олоро түһэн барыахпыт. Онтон эмиэ хаамсан бардылар. Барбахтаан иһэн Сергей көхсүнэн түппэхтээтэ. Нарыйа, мин эйиэхэ биир суолла этиим эрэ, сэмэлиирдэ. Ол тугу этээри гынаҕын? Нарыйа куолаһыгар ханан эрэ ырыых-ыраах дьиксини Кыыһырыаҥ, өһүргэниэҥ суоҕа да, оттон өһүргэтимээригин ыйыта-ыйыта этэн эрэ инигин, көр эрэ ити билигин эйигин үөһэттэн дьон эҕэрдэлээтилэр дии, итинниктэргэ хаһан да хоруйдаабат буол. Вот как, ол тоҕо? Ити сэнээн гыналлар, анныларынан санааннар, син биир кыыһырбат диэн, кыыһырдаҕына даҕаны тугу хотутуой диэн. Нарыйа балачча саҥарбакка испэхтээн баран, оттон мин Эмиэ инньэ диэн хоруйдаатаҕым дии. Суох эн инньэ диэбэтиҥ, дьыала онуоха сытар. Кинилэр чэ баҕар куһаҕан санаата да суох буоллар ити аата күлэллэр, оҕотурҕаталлар, оттон эн буоллаҕына олох ис санааҕыттан кырдьыктанан үөрэн туран эҕэрдэлэстиҥ. Оннук буолбат дуо? Оннук быһыылаах. Эн итинник түбэлтэҕэ кинилэргэ тугу да хардарыа суохтаатыҥ эбэтэр хардарар буоллаххына бэйэлэрин утары күлэн эйиэхэ айахха анньан нөҥүө түһэн хардарыахтааххын. Ол эмиэ туохпут сокуонай? Нарыйа, ол сокуон буолбатах кэпсэтии ис тыына буоллаҕа дии. Кэпсэтии араас буолар буолбат дуо? Сорох үөрсэн, сорох кыыһырсан, сорох наар хаадьылаһан, сорох ытыстаһан, ыыстаһан, бэл үҥсэргэһэн. Эн буоллаҕына бу түбэлтэҕэ кинилэр эҕэрдэлэрин ис тыынын билбэккэ эрэ таах итэҕэйэн атыннык хоруйдуу сылдьаҕын. Дьыала аҥардас ити эҕэрдэ буолбатах, дьон бэйэ-бэйэлэрин икки ардыларыгар сыһыаннарыгар итинник эмиэ буолуон сөп. Өйдөнөр да? Чэ, мин биири өйдөөтүм. Дьон эҕэрдэлээтэҕинэ эҕэрдэлэспэт буол диэн. Суох, ол эҕэрдэ хайдаҕын өйдүөххэ буоллаҕа дии. Кырдьыктаан дуу, оонньоон дуу, ис сүрэхтэн дуу, күлүү-элэк оҥостон дуу. Ону билэр буоларга дьон характерын, киһи быһыытын-майгытын эрдэттэн өтө билиэххэ наада. Ону мин хайдах өтө билэбин ол? Онуоха сааһыра, олоҕу дьону билэ-көрө түһүөххэ, олох эрэйин кыһалҕатын, аһыытын, дьулуурун амсайыахха наада. Эн билигин кырдьык да оҕоҥ бэрт буоллаҕа, ол иһин сүбэлээн этэбин, дьону табан өйдүүр буоларгар, баҕар хайа эмэ өттүнэн көмөлөһүөбүн диэн. Дьэ оччоҕо этэрэ ити үөһэ ыраах турар хаһан да харахтаабатах дьоммун ама хайдах билиэм этэй? Нарыйаҕа кэпсэтии сонун буолан буолла быһыылаах, кыыс киһи быһыытынан сороҕун биллэр даҕаны соруйан үтэн-анньан көрүөн сөп. Оччоҕо дуо, бээ, толкуйдуу түһүүм, эриирдээх ыйытыылаах киһи буоллуҥ. Оттон сүбэлээ да сүбэлиирдии сүбэлээтэҕин дии. Даа, тобуллум. Дьону билэр буолуоххун наада. Холобур, ити билигин биир киһи хаһыытаата дии, өссө үөннээх баҕайытык «Ах, какая красавица» диэн. Итини эн кырдьыктана санаабытыҥ буолуо. Оттон кини Ити кырдьыгы буолбатах албына дьээбэтэ, кырдьык дьиҥнээхтик саныыра буоллар кини бүтүн хотун өрүс дьиэбин киэбин тухары итинник хаһыытыа суох этэ. Таптал туһугар эмиэ оннук. Дьиҥнээхтик таптыыр киһи хаһан да таптыыбын дии-дии сыҥаламмат хайа өйдөттүм дуу суох дуу? Арааһа туох эрэ хаалыан сөп буолла быһыылаах уулуссаҕа киирэн олохтоохтук кэккэлэһэ иһэн Нарыйа төбөтүн Сергей санныгар сыһыары ууран ылла. Кыргыттаргыттан да ыйытаар, бастаан кэллэхпитинэ дьэ сир-сир аайыттан итинник хаһыы бөҕө буолара. Кыргыттарбыт кырдьыктанан онно эппиэттээн дьэ сараһыы бөҕө алаадьы алаадьыйан алаадыйан хаалаһыспыттара. Ол эҕэрдэ эрэ буолуо дуо, ханна баҕарар үлэҕэ буоллун, остолобуойга, таансыга буоллун, барытыгар оннук көрсө эрэ түстэллэр. Билигин дьэ тохтоотулар эбээт. Билигин ити эн оннугар урут кэлбит кыыс буоллун, хайыһа да барыа суоҕа этэ кинилэргэ. Баһыыба Сергей, үтүө сыһыаныҥ, үтүө санаан иһиҥ, мин дьиэлээтим. Нарыйа эмискэ илиитин биэрээт уопсай уопсайа кээлтигэр дьиэтин диэки ыстанна, эргиллэ түһэ кэннинэн хаампахтаата. Биһиэхэ хаһан киирээт дьаам, бүгүн сарсын сылдьыам Нарыйа, кыргыттарга илдьиппин тиэрдэ тур, үчүгэйдик бэлэмнэнниннэр, эйиэхэ эмиэ баһыыба доҕор доҕор көрсүбүккэр булан ылбыккар. Сергей уопсайа Нарыйалаах киэннэриттэн Сергей уопсайа Нарыйалаах дьиэ киэннэриттэн чугас бу икки саҥа уопсайы саҥардыыҥҥыта тутан бүтэрэннэр биирдэһигэр кыргыттар, биирдэһигэр уолаттар киирбиттэрэ. Нарыйа Вералаах Лариса уонна Маайыс буоланнар төрдүө биир хоско олороллор. Оттон Сергей Кирилл Федоровтыын балаакка ыстаарастата Григорийдыын уонна биир саҥа кэлбит нуучча уолунуун эмиэ биир хоско бааллар. Дьиэ-уот тиийбэт буолан үгүстэр ордук кэргэннээх өртө көҥүллэтэн балок диэн аатара кыракый быстах дьиэ туттан онно олороллор. Ону таһынан быйыл эмиэ хас да балаакка кыстаан эрэр. Дьиэтигэр кэлбитэ оҕолор суохтар эбит, онон туһанан Сергей эдэр коммунист хаһыат диспутугар кыттаары үнүргүттэн ыстатыйа суруйа сылдьарын салҕаары тэринэн эрдэҕинэ ааны тоҥсуйан баран эмискэччи Женя звеновод киирэн кэллэ. Кини мантан ыраах атын уопсайга олорор Манна Витька баар да, онно сылдьыбатах быһыылаах, кырыабыт, тоҥмут, урут кини манна атаҕын укпатах сирэ. Итини барытын санаан Сергей аһынна даҕаны бэккиһээтэ даҕаны быһыылаах ыалдьытын үүрэн таһаарбакка сыгынньахтаан олорто кэпсэттэ тымныы да буолла чэй кутан кутта киһитэ биир бытыылкалаах кэлбит бэл онтон иһистэ Женя наар ааттаһар эйэлэһиэххэ диир Бастаан үлэҕэр кыһан, майгыгын тупсар оччоҕо эйэлэһиэхпит диэн буолла. Киһитэ мунньахха эппит тылгын төттөрү ыл диир. Этиллибит тыл аны бүттээ дии, баҕарбыт да иһин кыайан төнүннэрбэккин. Оччоҕуна аны бэрэбиэркэ кэллэҕинэ салгыы атын дааннай дар да биэримэ көмүскэс, инньэ гымматаххына иэдээн буолсу суукка биэриэхтэрэ. Сөп, Женя, үлэтигэр хаалларыҥ, бары көмөлөөн звенобут үлэтин тосту тупсарыахпыт диэҕим. Женя чэпчээн үөрэн-көтөн таҕыста, онтон Сергей бэйэтин сатана баара өһүллэҕэс да киһибит дуу, хайдаҕай дии хаалла. Ахсыс. Сергей бүгүн Настяттан сурук тутта. Күнүс үлэтигэр илдьэ баран, түгэн булан хаста да аахта, онтугар сөп буолбакка бу эмиэ сытан эрэ ааҕа сытар. Эмиэ хаһыс да ааҕыыта, киэһэ устатыгар. Урукку да суруктарын уура сылдьан хос-хос ааҕар буолара да маннык ылларбытын уйадыйбытын өйдөөбөт. Ис санаатын барытын аһаҕастык тардыммакка хоруйбут. Күнүстэри-түүннэри өйбүттэн-санаабыттан арахпат, сүрэхпиттэн-быарбыттан тэйбэт киһим собус-соҕотох эн эрэ бааргын диэбит. Эн наһаа үчүгэйдик суруйаҕын, харахпыттан уу тахса-тахса ааҕабын, хаста эмэтэ хатылыыбын биирдии этиигин уонна баран бүтэһигэр туохтан эрэ туохтан эрэ астымматах курдук буолабын. Мин баҕабын, мин күүтүүбүн тугунан эрэ ситэ астыннарбаккын. Ол туох буолуой? Чэ, таай эрэ. Сотору-сотору элбэх точкалаах сурук, таайыытын кэлин бэйэтэ эппит. Ол арааһа, уол оҕо эр киһи кыыс оҕоҕо дьахтар киһиэхэ бастакынан билиниэхтээх саамай кистэлэ, кистэллээх күндү санаатын дуу, тылын дуу эйигиттэн бэйэм да ону билбэккэ эрэ бүтэйдии күүтэ саныырбыттан быһыылаах. Өйдөнөр ини, Сергей ону өйдөөн бөҕө, өйдүү-өйдүү хайдах эрэ сурукка ат этэн кэбиһиэҕин тыла тахсыбат курдук. Ордук тымныытык курастык иһиллиэн сөп, утарыта көрсөн олорон эбитэ буоллар. Настя барахсан үчүгэйдик да саныыр, эрэнэр да эбит, ол иһин маннык суруйар буоллаҕа. Ситэри ол тылын бэйэтэ урутаан этэн кэбиһиэҕин син бачча эн мин дэһэр дэһэр дьон эрээри, тоҕо хайаан даҕаны урукку үгэс тутуһуллуохтааҕый, дьахтар киһи, эр киһи туох диирин кэтэһэ күүтэ эрийдэнэ сылдьыахтааҕый, дьэ муода. Айылҕалара оннук буолан оннук үгэс олохсуйда ини. Ким да суруйан кэбиспит уурааҕа буолбатах буолуохтаах. Үйэттэн үйэ тухары олохсуйан кэлбит олохторун уурааҕа буоллаҕа. Онон ону кэһэр эмиэ табыгаһа суох курдук. Настя сөпкө гынар санаата Оннукка тиэрдэн эрдэҕэ, урукку суруктарыгар санаата түһэрин биллэрбэт буолара, манна буоллаҕына эппит: «Бу ыксаан, санаам муунтугуран, Муунтугуран суруйабын. Мин ыарыһах киһи эйиэхэ тугу эрэннэриэхпиний, ити эйиэнин санааҕын эрэ билэн хаалаары, онон уоскуйаары суруйдум ини бэйэм да билбэтим. Киһиэхэ эрэннэриэхтээҕэр буолуох бэйэбэр бэйэм эрэлэ суох буолан сытаахтаатаҕым. Ону эн киһи эрэ буолларгын өйдүөх кэриҥнээххин. Сергей Сергейим баар-суох киһим. Онтон аны бүтэһигэр кэнэҕэс баҕар табыллыбаккабын, буорга киирэн хаалар күннээх буоллахпына сылга биирдэ саастан саас уҥуохпар ким эбит кэлэн сибэкки ууран барар буолуон олус баҕарабын. Оннук киһинэн соҕотох эн эрэ буолуохтааххын. Ханнык да олохтоох туох да киһи буолбутун иннигэр оччо эрэнэбин эйиэхэ. Онтон бу суругу тутаат сонно тута эппиэт эппиэтин суруй тоҕо диэтэххэ сотору кэминэн операция. Бүгүн сөбүлэҥмин биэрэн кэбистим. Чэ быраһаай, көрсүөххэ диэри. Көрүстэрбит бэрт буолуо этэ. Илии баттаан ыйын күнүн туруоран баран саамай бүтэһигэр постскриптум. Бу илииһи үчүгэйдик сыныйан көрөөр эрэ хараҕым уута түстэ. Кыатамматым. Ууруубун. Ыгылыйбыт буочара быһытталанан буукубалара иҥнэр-таҥнар барыталаабыттар. Ууруубун диэн тылы урут хайа, хайалара да туттубат буолара. Мин эмиэ ууруубун эйигин Настя, Настям, доҕорум, тапталым. Бу бэйэтин туһугар эмиэ туспа кытаанах киһи кырдьык кыатанаахтаабатах, лииһигэр көмүскэтин уутун мүччү тутаахтаабыт уонна онтун соппотох, чэрэниилэтэ тэнийиэ диэн ол сирин суруйбакка көтүтэн кэбиспит. Онто көстө сытар. Сергей суругун аан бастаан ааҕан иһэн тута билбитэ. Кырдьык даҕаны кини оннугар түбэстэххэ бука ыарахан суол буолуо эбээт, саҥа дьэ бэйэни бэйэ бас билинэн үлэһит буолуох, олох олоруох курдук гынан иһэн. Сергей хараастан хараҕыттан уу тахсыбытын биллэримээри быһа симэн баран хамсаабакка балачча ол курдук сытта. Суох тура эккирээн эппиэтин түргэнник суруйа оҕустаҕына табыллар. Саҕалыахтаах кини суругун хайаан даҕаны улахан буукубаларынан суруллубут тапталым диэн тылтан. Сергей ыстанан туран клумбатын үрдүгэр сурук суруйаары тэринэн эрдэҕинэ симик соҕустук ааны тоҥсуйдулар. Войдите саахыматтаах кыйгыллаһа олорор уолат тарын аралдьытымаары Сергей өрөһүспүт курдук хаһыытаата. Таһыттан Нарыйалаах Маайа сэмдэй-сэмдэй көтүөккэлэһэн киирдилэр. Ыксаабыттара сүр суолтатыгар дорооболоспута буолаат куоталаспыт курдук Сергей үрдүгэ түстүлэр. Хайа Сергей өрүү да тахсар санаата суох олорор эбиккин дуу? Биһиги буолан эйигин күүт да күүт оҕолор бары мустубуттара. Өссө сорохторбут диспуттаан саҥа кэлэннэр бу хойутаан хааллыбыт. Арай Ларисабыт суох тардылынна. Чэ, кини да сотору кэлиэҕэ. Тугу-тугу тууйаргытын дуос тобулбакка олоробун. Сергей ытыһынан төбөтүн охсуолаан көрдөрдө. Хайа, туох-туох диирий? Чэ ол-бу дии олорума, таҕыстыбыт хайаан да илдьэр санаалаах киирэн турабыт. Бэйэ оҕолор быһаарыҥҥытый төһөҕө, ханна, кимнээххэ, тоҕо диэн баар буолар баҕайыта дии. Тыы, истэ иликкин дуо? Лариса эппэтэҕэ дуо? Эчи уһуох доҕор. Хайдах-хайдах, оттон сонно этиэх курдук сахсыллыбыта дии. Кини тиэрдиэхтээх этэ эйиэхэ ээ. Маайыс арыый боччумура быһыытыйда. Бүгүн Вера төрөөбүт күнэ ээ. Онно эн ыҥырыллан тураҕын. Кыргыттартан Таня кэлиэхтээх, уолаттартан Вильямнаах Васька Марайданов. Чэ, таҥын таҕыстыбыт. Бэйэ дьэ Ларисаны туттахха табыллыыһы Нарыйа күүркэйбитэ ааһа илик сутуругун боччоччу туппахтаата. Олус соһуччута бэрт ээ оҕолоор. Тахсыбатахпына Вера хомойон буорайыах бэйэтэ буолуо. Аны туох да бэлэҕим суох, Сергей санаатын биир-биир сааһылаан таһаара олорон эмискэ саҥаллайа түстэ. Арбыы! Манна Вера киэнэ хаартыската баар буолуохтаах. Көрбөтүгэр вибраторы кытта хадьыктаһа турарын устубутум. Сергей таҥныар диэри кыргыттар ол хаартыскалары альбомнар быстарыттан булан ыллылар, сөбүлээтилэр, күлүстүлэр. Вера быһа кыһаллыбыт, мүһэллибит көрүҥнээх, тириппит-хоруппут аҕай, халыҥ баҕайы таҥастаах бойболлон турар. Рабочай кылаас буолбакка кими ама, хайа баҕарар икки киин сурунаалга тахсыан сөп хаартыска эбит. Итини истээт Сергей хап-сабар хаартысканы сулбу тардан ылан кэннигэр суруйан адаарытта. Саха рабочай кылааһыгар уруй, төрөөбүт күҥҥүнэн өссө туругур. Кыргыттар хосторугар киирэн нэһииччэ дорообо этэрин кытары атын тугу да этитэр этитэр көрдөрөр суох. Иннигэр Лариса бүөрүү турунан кэбистэ, хантан эрэ си сибилигин кэлбит быһыылаах, кубарха бэйэтэ тэтириэр диэри тириппит аҕылаабыт. Ой, Сергей, дьэ, буруйдаахпын, эйиэхэ тиэрдэр эбээһинэстээх мин этим. Онтум ханна баарый, бырастыы гын. Оҕолортон сэмэлэммит быһыылаах, кыһаммыта, боччумурбута сүр. Уопсайынан даҕаны бүгүн оҕолор хайдах эрэ ордук күүрүүлээх, ордук сэргэхсийбит туох эрэ ураты сонуннаах дуу, күүтүүлээх дуу курдуктарын Сергей дьиибэргии бэлиэтээн аһарда. Лариса бүтэрин күүтэн туран Вера Сергей илиитигэр түстэ, уол эҕэрдэтин суолтатыгар эрэ ылыммыт курдук туттан, кинини сиэтэн лэглэритэн илдьэн Вильямнаах Васька аттыгар түннүккэ өйөнөн турар Сергей урут көрбөтөх нууччатын уолун кытары билиһиннэрдэ. Билсэн кэбис, бу мин табаарыһым, урут манна сылдьа илик киһи. Сергей, Сергей. Уолаттар күлсэ түстүлэр. Саҥа киһи саҥата өтөн буолуо, килбиктик туттар нарын көстүүлээх маҥан сирэйэ кытаран таҕыста онто ол курдук ааһан биэрбэккэ сулар бытыгын аннынан иэдэһигэр кыһыл эбир буолан киэһээни быһа сылдьыбыта. Хайа бэйэ-бэйэбитин үтүктүһэбит дуу? Уол сөҥ куо соҕус сымнаҕас куоластаах эбит, оннук эбит дии. Вера иэспин дьэ толордум диэх хайылаах саҥата суох остуол тардыһа хайыы сып гынан хаалла. Уолаттар төрдүөн онон-манан аҕыйах тылы бырахсан кэпсэппиттэрэ. Саҥа Сергей экскаваторщик эбит, манна кэлбитэ балтараа сыл курдук буолбут. Бу иннинэ Бүлүү гээһин тутуутугар үлэлээбит экскаваторщик идэтин онно баһылаабыт. Ока өрүс үрдүнээҕи дэриэбинэттэн сылдьар онуһу бүтэрэн баран бу хоту дойдуга романтиканы эккирэтэн кэлбит буолан таҕыста. Лоп курдук олохтоох тыллаах-өстөөх киһи эбит. Уолаттар өр сэлэһиннэрбэтилэр, кыргыттар остуолга ыҥырдылар, Сергей Таняны саҥа көрөн айдаара түстэ. «Оо, Таня, көрсүбэтэхпит күтүр да өр буолла. Ыл, ахтыспыт дьон быһыытынан саатар илиитии тутуһуохха». Таня сымса баҕайытык мичик гынан ылла, эгди буолла. Сергейи тииһин сөбүлүүбүн ээ мин, кытаанах соҕустук тургутардыы Вильям диэки көрбөхтөөн ылла. Вильям кыра аайы кыһаллыах быһыыта биллибэт иэдэс биэрэ сылдьар. Үгүс элбэх кэпсэтиитэ суох Вера саҥа Сергей бэйэтин таһыгар олорто. Таня остуолга ким хайа иннинэ олорунан кэбиспитигэр аттыгар Вильям кэлэн олордо. Лариса Васькалыын Нарыйалаах Маайыс икки ардыгар Сергей буолла. Көрүдьүөс баайтык тыл этэн мин туспар бу туоһу көтөҕүҥ диэн Вера бастакы үрүүмкэтин көтөхтөрдө. Иккис туоһу Нарыйа этиэхтээх эбит, арай киһилэрэ бүтэрин чугаһыгар муох-мах барда кытаран хаалан баран бииргэ олорор оҕолорун аатыттан суулаах бэлэхтэрин куласта Лариса ону атыылаһаары маҕаһыыҥҥа сылдьан уочаракка түбэһэн хойутаабыт эбит. Тугуй-тугуй дэстилэр ыалдьыттар. Ээ ити уолаттарга көрдөрүллүбэт мал. Нарыйа сахалыы этэн баран сирэйин саба тутунна. Оо, өйдөнүллэр, өйдөнүллэр дэстилэр уолаттар үгүһү өйдүүр дьон быһыытынан. Кэпсэтии көрүнэр элбээн барда, туспа омук ыалдьыттаах буоланнар үксүн нууччалыы саҥараллар, биирдэ эмэтэ сахалыы халыйдахтарына Вера ону табаарыгар утары тылбаастаан иһэр быһыылаах, кулгааҕар ботугуруу олорор буолааччы. Өссө хас да туос көтөҕүллүбүтүн оҕолор бэлэхтэрин биир-биир туттартаабыттарын кэнниттэн сынньалаҥ буолан пластинка оонньотон күлээтилэр, Буолунай Васька Ларисатынаан арахсыс арахсыспаттар. Вера саҥа Сергейдиин бараллар да киһитин күүгэ соччо уоту-күүһэ суохха дылы Вильям Танялыын саҕалаатылар. Сергей Нарыйаны ыҥырыах буолта киһитэ ханна эрэ дьалы буолан биэрэн чугастыы Маайыһы ыҥырда. Маайыс билистэхэ бэрт эйэҕэс, күлэн мычыйа сылдьар холку майгыннаах киһи быһыылаах, кыра соҕус уҥуохтаах ботуой курдук суон, кырыылаах кылгас муруннаах, сырдык хааннаах төп-төгүрүк иэдэстээх, хойуу хара хааһын анныгар тэбэнэттэхтик оонньуур саһархай харахтаах, оҕоккото да бэрт быһыылаах Нарыйаттан эрэ кыра аҕа буолара дуу. Сергей дьээбэни санаан иһигэр күлэн ылла. Кырдьык даҕаны сөпкө да эппиттэр. Кыргыттар бары үчүгэйдэр, оччоҕо куһаҕан ойох хантан кэлэрэ буолуой диэн. Кыргыттар кырдьык да таабырын дьон быһыылаахтар, бастаан билсэргэ бары биир таас маасканы бүрүнэ сылдьар курдук буолаллар ээ. Саҥалара сэдэх, көрүүлэрэ одуулууллара биир, кынчарыйыы аҥардаах күллэхтэринэ тугу эмэни утары саҥардахтарына дьээбэлэннэхтэринэ барыларын киэнэ Үүт-үкчү хайда эрэ биир кылааһы үөрэнэн бүтэрбит үтүктүспүт курдук тахсар. Онтон улам билсэн истэҕин аайы хас биирдии киһин туох уратылааҕа сыыйа арыллан биэрэн иһэр. Олох үчүгэйдик билистэххинэ син киһи киһи курдук буолан хаалаллар. Кыыһырар хааннаах, аахсар киһилээх, өһүргэнэр тыллаах, ханнык эмэ ыалдьардаах, туох эмэ итэҕэстээх. Саҥа үҥкүүгэ Нарыйаны ыҥыраары гыммытын киһитэ пластинка оонньотор аатыран буолуммата уонна Сергей кулгааҕар тиэхэлээхтик сибис гынан ылла. Маайыһы үчүгэйдик уоҕун таһааран биэр. Нарыйа ити оонньооһунун Сергей соччо сөбүлээбэтэ. Киниэхэ итинник этэрэ кыайан барбат уонна арай сааһырбыт дьахталлар балбааччы халаастаһааччылар. Үҥкүүгэ наар күлэн мычылыйа ону-маны айаҕа хам буолбакка айдааран иһэн Маайыс биирдэ курус гынан ылла. Куһаҕан даҕаны эбии Нарыйабыт соҕотох, кэлтэй буолан хаалбыта. Вера Бориһы ыҥыраары гыммытын Нарыйа туох иһин буолумматаҕа өссө кыыһыраары гынар. Тугуй, Борис сылдьааччы дуо манна? Сылдьар, хойут Нарыйа үөрэҕиттэн кэлиитэ кэлээччи, хата биһи киһибит чугаһаппат олох, тугун сөбүлээбэтэ буолла бэрээдэктээбэт баҕайы киһи быһыылаах. Маайыс тохтуу түһэн баран тоҕо эрэ күлэн кэллэ. Арай кэлин хайаһан эрэллэрэ буолла уол арааһа сороҕор киэһэ үөрэҕин бүтүүтэ тоһуйан маныаха диэри атааран биэрэр быһыылаах. Атын үҥкүү саҕаланыытыгар Таня эмискэ Сергей илиитигэр түстэ. Барыах эрэ Сергей, эн биһикки Маайыс турбахтаан баран Нарыйаҕа тиийэн пластинка тахсыбыта талсыбыта буолла. Вильям остуол муннугар олоппоско олорунан кэбистэ. Хайа, Таня, эмиэ туох буолаҥҥын Вильямтан тэйдиҥ? А ну его терпеть не могу. Таня аарынан Сергейгэ кыыһырыах курдук көһүннэ. Кыыһыра курдук көһүннэ. Ити Сергей баарын сөбүлээбэт. Туора киһи баарыгар тойон сатаан көҥүл тыыммат үһү. Билбитэ буоллар кэлиэ суоҕа эбит үһү. Тохтуо эбээт. Бары кини эппитинэн сылдьыбатах баҕайыбыт ини, аны кинилиин кэпсэппэтэх үһүбүт уонча киһи бары Сергейгэ бэрт буола сатыыр буоламмыт бэйэбит сиэрбитин кэлин туппат үһүбүт, олох кырдьыктаан кыыһырар быһыылаах кини хайа сиэр убаастабыл диэн эмиэ баар дии баҕар чэ саҥа киһини Сергейи көрөөт сөбүлээмэ даҕаны оттон Вераҕын уруккуттан билэр бииргэ сылдьар киһигин саатар кинини убаастаарый Сергей кини ыалдьыта эбээт ааҕыстахха олох акаары ээ ити уол төбөтүн иһигэр мэйиитэ букатын кыра быһыылаах Таня кырдьык сабарбыт быһыылаах тохтоло суох саҥара туруох курдук Сергей туох диир тугу этэр эбитий диэн саныы ыйыта да барбатыгар сөп. Олох бу киэһэ ол-бу буолуоҥ да сирэйгин аны мин диэки тутума диэтим. Сотору остуолга олордулар, аны бу сырыыга кэпсэтии эбиэттэн киэһэ кулуупка буолан ааспыт диспут биэчэр туһунан буолла. Темата доҕордоһуу, таптал, кэргэннии буолуу, дьиэ кэргэн туһунан кэпсэтии диэн. Кыргыттартан онно Маайыстаах Таня сылдьыбыттар, Лариса сороҕор сылдьыбыт, уолаттартан Вильямнаах Саҥа сиргэ сылдьыбыт буолан таҕыстылар. Таах сибиэ, кыра оҕолору түөкэйдээн эрэ курдук кэпсэтии Вильям сапсыйан кэбиһэр. Тыый, туох диэн эттэххинэ, итинтэн ордук хайдах тэрийиэхтэрэй Маайыс соһуйан саҥаллайа түстэ. Киһи бөҕө тыл эттэ, букатын сүүрбэччэҕэ чугаһыыр киһи эттэ быһыылаах. Кулууп иһэ ыы-быччары киһи, онтон ордук ама да кинилэри Кинилэрин иһин хайыахтарай? Чэ мин да оччо астымматым, сорох ыйытыылара наһаа кэнэннэр. Таня тарда олорбут сигаретатын күл тэбиир иһиккэ хам баттыалаата. Холобур, эр киһи икки, дьахтар икки доҕордоһуохтарын син дуо диэн баар. Син буолбакка, историяҕа даҕаны күннээҕи олоххо даҕаны төһөлөөх элбэх оннук холобур баарый, арай эрэ эр ойох буолуохтара дуу, эбэтэр көссүүлэһиэхтэрэ дуу. Уонна өссө туох диэн баар этэй? Ээ, арбай, тиийиммэт-түгэммэт буолуу кэргэнниилэр арахсыыларыгар биричиинэ буолуон сөп дуу диэн. Ыал буолан олоруу диэн дьон тус бэйэлэрин эрэ дьыалалара дуу, общественнай дьыала эмиэ буолар дуу диэн. Чэ уонна туох-туох эрэ диэн итиниэхэ маарынныыр. Олус кэнэн ыйытыылар. Бэйи туох диэн баар, өссө биир боростуой ыйытыы. Дьиэ үлэтэ наар дьахтар эрэ эбээһинэһэ дуо? диэн Маайыс Таня холбоһу курдук гынан иһэн онуттан бэйэтэ да соһуйбут курдук көннөрүнэ оҕуста. Кэбиис, үчүгэй ыйытыылар бааллар доҕор, элбэхтэр. Дьэ, холобур, маннык ыйытыы. Кэпсэтиигэ саҥа Сергей кыттыһан барда. Сүрэх дуу, өй-санаа дуу, тапталга ити иккиттэн хайатын наада буолуой? Уой, элбэхтик да мөккүстүлэр ити ыйытыыга, омунугар буолан Сергей салгыы туох диэхтээҕин күүтэ барбакка Лариса аймана түстэ. Оттон дьиҥинэн ыллаха киһи мөккүһэрэ итиннэ туох да суох. Дьэрэ, дьэрэ, Лариса, итини бэйэҥ хайдах быһаарар эбиккиний олохтоох Сергей Ларисаны тэптэрэн биэрээччи буолла. Киһи быһаара сатыыра итиннэ туох баар буолуой? Дьиҥнээх таптал диэн чувство буолбакка, өйгүнэн ырыта сатыыр буоллаххына, ол аата барыскын, ночооккун ааҕа сатыыр буоллаҕыҥ дии. Таптал диэн оннук буолуо суохтаах. Таптал хараҕа суох. Ой, Лариса, хайдах оннук буолуой? Туох диэн эттэххиний, Маайыс утары дьорҕойдо. Өйгүн-санааҕын сүтэрдэххинэ, хайдах аҥардас чувствоҕынан эрэ салайтаран сылдьыаххыный? Таптал диэммин саныахпар туох ханнык иннинэ рассудок, өй-санаа сөбүлээһинэ эмискэ Вильям кытынна. Киһи чувствота, сүрэҕин этиитэ хаһан баҕарар өйүгэр бэриниэх тустаах. Кэбиис, мин Вильямы кытары сөпсөспөппүн Вера урут боччумнаах лоп-бааччы ылбыччаҕа ымыттан биэрбэт наҕыл холку бэйэтэ бу киэһэ хайдах эрэ күүркээннээх, уйаҕас баҕайы буолбут курдук көһүннэ. Дьэ холобур, аан бастаан киһини сөбүлүүр буол. Сүрэххинэн, чувствоҕынан сөбүлээбэккэ, ама хайдах өйгүнэн сөбүлүөххүнүй? Онтон бу киһиҥ Киһигин бэйэҥ да билбэккэ сыыйа ырытаҕын, сыана быһаҕын, ол аата өйүҥ дьэ кыттыһан барар. Бастакы сөбүлүү көрбүт чувствоҕар сыанабылыҥ сөп түбэһэн сүрэххэр өйүҥ сөп түбэһэр түбэһэн бардаҕына, чувстволаах өй хардары-таары бэйэ-бэйэлэрин өйдөстөхтөрүн, өйөстөхтөрүнэ, ситэрсэн биэрдэхтэринэ, таптал онтон үөскүөн сөп. Вера бүтэн иһэн симиттибит курдук дуу, эбэтэр чинчилиирдии дуу ыалдьыт Сергей диэки кылап гынан көрөн баран аһарда. Ис киирбэх хара бараан сэбэртэ кытарбытын биллэрбэтэр даҕаны ханнык эрэ долгуйуу кыымынан оонньоомохтоото. Оттон Сергей, эн туох дии саныыгын? Оҕолор тугу эрэ өссө этээри гыммыттарын көрөн олохтоох олохтоох Сергей тохтотордуу быһа түстэ. Мин бүүс-бүтүннүү Вераны кытары сөпсөһөбүн. Таптал сүрэх даҕаны, өй-санаа даҕаны бэйэ-бэйэлэригэр сөптөөхтүк дьүөрэлэһэн холбоһоллоруттан үөскүүр буолуохтаах. Оттон Нарыйа эн кыттыспакка бүтүннүү кулгаах буолан баран олороҕун дии. Олохтоох Сергей бэйэтэ да билбэтинэн салайааччы оннун ылан барда. Ээ, мин билбэтим ээ. Нарыйа кырдьык даҕаны билбэтин биллэрэрдии намчы баҕайытык сыыйан таһаарда. Чэ, буолар даҕаны, буоллар даҕаны оҕолортон хайаларын этиитигэр ордук сөпсөһүөҥ этэй? Оттон эн бэйэҥ этиий, Нарыйа күлэ-күлэ. хатыйса оонньоон барда. Мин саныыр санаабын саамай таба Вера эттэ. Ларисаны утарабын, Вильямы кытта сөпсөспөппүн. Оттон мин Вильям этиитигэр сөпсөһөбүн. Нарыйа эмискэ этэн кэбиһэн баран кулгаахтын кытаран таҕыста. Салгыы тугу да эппэтэ. Оҕолор бары да бары тугу эрэ күүппүт курдук баран хааллылар чочумча ким да бэл сөп түбэспит киһи Вильям даҕаны тугу да саҥарбата уучумпу буолан ылла. «Но, оннук эбит дии» диэтэ Сергей Хаччы быһаарыыта суох. «Хайа оттон Васька эн туох толкуйдаах олороҕун?» Мин дуо, буолунай Бааска күлэн мүчүк, мүчүк гынна, сабыстаҕас хаастаах кылардыҥы соҕус өһөс харахтаах томороон сирэйэ мичээрдээтэҕинэ дьикти эйэҕэстик сырдаан уларыйан кэлээччи. Өй-санаа симэлийдэҕинэ биирдэ киһи таптаһар быһыылаах ээт. Оҕолор бары күлсэн ньиргиһэллэр. Хата бу боруобалаан көрбүт киһи тыла буолла. Васькаҥ даарым саҥата аҕыйах эттэҕинэ биирдэ түөрэ этиэхтээх этэ ол иһин. Дьэ, дьээбэлээх киһи эбит диэтэҕиҥ доҕор, Айдаан наммарыыта Сергей аны Таняҕа туһаайда. Хайа Таня эн туох дии олороҕун? Чувствобытын өйбүтүгэр бас бэриннэрбитэ буола сатыыр буоламмыт бэйэбитин кыылтан атыннык сананан эрээнибит. Хок, эмиэ моһуоктаах этии буолла. Ити аата Таня оонньооно дуу, кырдьыга дуу? Таня поэт ээ, олоҕо кини Олоҕу кини хаһан да малтаччы көрөөччүтэ суох уустаан-ураннаан көрөөччү. Ыы, оҕолор, хата ыллыаҕыҥ эрэ, 11 буолара чугаһаабыт, барыларын айдаанын баһыйан Маайыс туран кэллэ. Ии, кырдьык, үҥкүүнү хойутуу да үҥкүүлүөхпүт буоллаҕа дии. Оҕолор сахалыы-нууччалыы ырыалары ыллаамахтаан, уопсай дьиэ бэрээдэгин кэһимээри кыратык үҥкүүлүү түһэн баран туохтан эрэ сиэттэрэн эмиэ диспуттарыгар эргиллэн кэлбиттэрэ. Бадаҕа сорохтор биэчэринэн төһө да астымматах хоту туттубуттарын иһин элбэх ыччат түмсэн аһаҕастык, уохтаахтык мөккүһэн ааспыты үгүстэр санааларын хапсаппыт, долгуппут быһыылаах, аны диспут тапталга идеал уонна романтика диэн ыйытыыга мөккүөргэ турда. Ыйытыыта мөккүөргэ турда. Тапталга идеал баар буолуохтаах диэҥҥэ мөккүөр тахсыбыта. Ол идеал хайдах киһи буолуохтааҕын туһунан мөккүөр онно таҕыста. Сорох идеал хас киһи аайы тус-туспа относительнай өйдөбүл онон итэҕэстээх-быһаҕастаах да буолуон сөп. Кылаабынайа бэйэ-бэйэҕэ сөп түбэсиһии, өйдөһүү, быраап диэн. Сорох кылаабынайа сорох кылаабынайа доруобуйа диэн буолла. Сорох кини миигин муҥура суох таптыыр буолла да бүттэ. Миэнэ идеалым ол диэтэ. Диспутка сылдьыбыт өттө ол быыһыгар ким туох диэбитин, ону ким Ону кини хайдах саныырын, сыаналыырын кэпсэтиһэн, аны ол туһунан мөккүһэн ыллылар. Арай бу тапталга аҕалан романтика туһунан боппуруоһу сыһыарбыттарын үгүстэр сөбүлээбэтилэр. Мин эмиэ кэнэнник киирбит вопрос диэтэ. Бу эмиэ кэнэнник киирбит вопрос диэтэ Вера тоҕо эрэ хороллон туран. Кэнэн да буолуо дуо төттөрү ордук уустугурдан киллэрбит боппуруостара. Романтика диэн мин санаабар киһи тулалыыр эйгэни тулалыыр олоҕу умсугутуулаахтык үрдүктүк киэргэтэ тутан көрүүтэ ол аатырыан сөп. Дьэ, холобур, биһиги бу манна олорооччулартан үксүбүт Маайыс, Нарыйа, Таня уонна бу уолаттар даҕаны буоллуннар. Тоҕо бу дойдуга кэлбиппитий? Реальнай күннээҕи олох туһа диэн дуо? Суох. Күннээҕи олох күүрээнэ биһиэхэ антах дойдубутугар эмиэ баара. Биһиги ону хаалларан, быраҕан кэлэн олоробут. Дьэ, туох Иннэ диэн романтика, үрдүк сыал, кэрэҕэ дьулуур, үчүгэйгэ умсугуйуу инниттэн. Ханнык даҕаны харчы даҕаны ол-бу быстах санаа даҕаны эккирэтиитэ буолбатах. Баар буоллаҕына ол атыттарга баара буолуо. Бу аата биһигиттэн хас биирдиибит тус-туспа уопсай олоххо тардыстыыбыт, онно сыһыаммыт көстүүтэ буолар. Оттон таптал диэн быдан кыараҕас, иккиэйэх киһи олоҕо, иккиэйэх киһи бэйэлэрин реальнай олохторугар хардары-таары сыһыаннара буоллаҕа дии. Бу икки өйдөбүл мин санаабар бэйэ-бэйэлэригэр дьүөрэлэһиэхтэрин букатын түктэри. Вера миигин романтиктар ахсааннарыгар киллэриэн туох иһин баҕарбат Лариса оонньоон этэрэ, кырдьык этэрэ биллибэт, чаҕыл курдук кыракый кытархата ибирдии хамсаан ылла. Биирдэ эмэтэ кэпсэтэн көрдөххө бэйэҥ буолунааччыта суох этиҥ дии. Баҕар кимнээҕэр романтик мин сылдьарым буолуо. Ол аата бэрт буоллаҕа, оччоҕо ахсааммытыгар ааҕынан кэбиһэбит. Ким билэр, баҕар мин романтикам эһэйиниттэн атын буолуо. Бу кэпсэтии тугунан түмүктэниэ эбитэ буолла, ону Нарыйа быһа түһэн кэбистэ, санаатын куоттарамаары гынан эбитэ дуу, эбэтэр ким эбит атыны этэ охсуо диэн өһөрүһүспүтэ дуу, биллибэт, ыксаабыта сүр. Уой оҕолоор, оттон мин санаабар таптал хайаан да бэйэтэ романтикалаах буолуохтаах. Таптыыр киһини мэлдьитин үрдүктүк тута, күүтэ, суохтуу, кини туһунан наар үчүгэйи, кэрэни эрэ саныы сылдьыахтааххын. Араас кэпсэтии, араас тыл-өс тахсыбыта. Ыалдьыт Сергей Барас сатаан маннык этиини оҥорон көрө сырытта. Хайа оҕолор баҕар романтика диэни биһиги личность обществоҕа сыһыанын курдук көрөр буоллахпытына, ол сыһыан таптал боппуруоһугар личностка бэйэтигэр төттөрү туох сабыдыаллаах буоларын ону эппиттэрэ буолаарай? Ээ, суох, уопсайынан мунаах боппуруос. Аны Маайыс тыл быраҕааччы буолла. Ол да иһин антах кэпсэтиилэригэр биир да киһи боппуруоска тохтоон көрбөтө. Чэ, оҕолоор, итиччэтигэр миэхэ маннык туос көтөхтөрүүтэ баар. Үрүүмкэтин туппутунан олохтоох сиргэ туран кэллэ. Романтика тапталга хайаан да наада. Баҕар, кырдьык быһаччы сабыдыала табыллыбат буоллун. Оттон хайа эмэ өттүнэн ити түөһэм Сергей эппитигэр дылы туһааннаах киһи тапталга сыһыаныгар син биир сабыдыаллаах буолуох кэриҥнээх. Баай, көнө дууһалаах, ыраас санаалаах киһи романтикаҕа охтор. Оннук киһи таптала даҕаны ыраас, сырдык буолуохтаах. Биһиги бу хоту гээһи, хотун гээһин тутуутугар кэлбит саха ыччаттара дойду атын бары ыччаттарын үгүстэрин курдук эмиэ романтиктарбыт. Ол да иһин Саха сиригэр ыытыллар маннык сонун улахан тутууттан саха ыччата туора турбатын диэн бары биир киһилии патриотическай иэстээх курдук сананан кэлэн бу үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Оттон бу хоско бу олорор биэс кыыс. Дуораны аахпатахха. Дуораны ааҕыллыбат. Дуора биһигинэ да суох сөп компаниялардаах быһыылаах. Чэ буоллун, ааҕыллыбатын, Сергей санаатын ситимин быстара сыһа-сыһа салҕаан барда. Биэс кыыс. Үс уол Өссө бу саҥа Сергей биһиги бөлөххө сыстан киирдэҕинэ ордук үчүгэй уонна кэлин хайдах эрэ Кирилл Федоров чугаһыах курдук буолан эрэр балтараа сыл буоллун сыл аҥара буоллун билсибиппит тухары хайдах эрэ бэйэ-бэйэбитигэр убансан, хардары-таары өйөнсөн, туох итэҕэспитин быһаҕаспытын толуйсан кэлин диэкинэн бэйэ-бэйэбитин суохтаһар, сурасыһар биир бөлөх табаарыстыы коллектив буолан тахсан эрэбит. Бу сүрдээх үчүгэй. Инникитин бу табаарыстыы санаа сыһыаммыт өссө бөҕөргөөн иһиэн наада. Ким туох ыарырҕатардааҕар мунчаар рардааҕар, ким туох кыһалҕалардааҕар сэргэх эйэҕэс буолуохтаахпыт. Дьэ, холобур, быйыл кыһыны ааспакка бары булгуччу биирдии идэни баһылыахпытын наада. Ол кэннит ол инниттэн Вералаах Лариса хайаан да сваркаҕытын туттараҕыт. Мин конспект өссө уларсан аҕалыам эһиэхэ учебнигы хойутаан да булар булуннугут. Эбэтэр бу киэһээҥҥи кэпсэппит диспуппут туһунан Лариса эн өйдөөн хаалыахтааххын, бэйэҕэр түмүк оҥостунуохтааххын. Тоҕо диэтэххэ тапталга өй наадата суоҕун, чувство эрэ наада буолан туһунан бу олорор тоҕус киһиттэн собус-соҕотох эн эрэ эттиҥ. Итини сыта олоро сыаналаан көр. Чэ уонна тугу үгүһэтиллиэй? Түөһэм Сергей баһаалыстаны биһиги коллективпытыттан тэйимэ, бэйэ киһитэ буол, билсиһии саҕаланнаҕа бу дии. Тиһэҕэр бары билэрбит курдук бу биһиги коллективпыт саамай тутаах тыын киһитинэн төрөөбүт күннээх киһибит Вера буолар. Киниэхэ биһиги табаарыстыы Коллективы өссө да түмэ турар кини киин буоллун, ол коллектива өссө үчүгэй табаарыстарынан байан истин диэн баҕарыаҕыҥ. Туох эрэ дьээбэлээх этии буолла ээ быһыыта, Маайыс күлүн быһыыһыгыратта. Олох киһибит миниистир курдук этэр ээ, буолунай бааска ымах гынна. Бэйэ эрэ ити хайа Федоров туһунан эттигит? Ыалдьыбыт Ыалдьыт Сергей сирэйэ сырдаан туох эрэ сонуну истэ охсоору омуннуран тиийэн кэллэ. Быһаарыыны истэн баран хаһыытыы түстэ: «Тыый, Кирилл буоллаҕына ол кини мин звенобар кээлтэ ученигынан миэхэ анаабыттара Федоров кыһамньылаах бэртээхэй үлэһит. Айабыын, аны Кириллбыт экскаваторщик буолан чынайыыһык дии», Лариса бэйэтэ чынайан көрдөрдө. Уол кыахтаах, доруобай киһи киниттэн экскаваторщик туйгуна тахсыаҕа Лариса сахалыы эппитин өйдөөтөр даҕаны Сергей дуоспуруннаах баҕайытык киниэхэ хоруйдуурдуу таһаарда. Сотору Сергей Настяҕа суруйардааҕын өйдөөн көҥүллэтэн дьиэтигэр таҕыста. Оҕолор кыратык үҥкүүлүөх сээкэйи сэһэргэһэ түһүөх буолан өссө да хааллылар. Уолаттар таһырдьааҥҥа диэри атаарсар буоллулар. Арай көрүдүөрү ортолоон эрдэхтэринэ куолаһын намтата сатыы-сатыы Сергейи киһи ыҥырара иһилиннэ. Көрө биэртэрэ илиитинэн бэйэтин диэки күөйэ Күөйэ сапсыйа-сапсыйа Маайыс тахсан ыҥыра турар эбит. Сергей төннөн тиийдэ. Сергей тоҕо бардыҥ, хааһы түспэккин дуо? Маайыс икки илиитинэн Сергей илиитин бобо тутан, ыыра ыытыам суоҕа диэх хайалаах бэйэтигэр сыһыары тарта. Кэбис, Маайыс, хайаан да таҕыстахпына табыллардаахпын. Тахсыма, Сергей, өссө тохтуу түс. Кэбис, бу киһи хайаан да уталытыллыбат биир дьыаланы оҥоруох оҥорордоохпун. Суох, Сергей, көрдөһөбүн, кыратык, кыратык да буолар, тохтуу түһэн таҕыс. Кэбис, Маайыс, инньэ диэмэ. Эн баарыҥ наһаа үчүгэй ээ, Сергей, Маайыс тугу эрэ өйдөөн хараҕын тэрбэччи көрөн ылла. Оҕолор бары эйигин суохтууллар. Баһыыба, Маайыс, үтүө тылыҥ иһин. Кэнники, сөп дуо? Тылгын биэрэҕин? Биэрэбин. Аныгыскы сырыыга эн түксү. Бар диэххэ диэри сылдьыаҕым. Уой, эмиэ дьиэбилэ дьээбэлэнниҥ быһыылаах. Чахчы этэҕин да, чахчы. Чэ, спасибо, көрүөхпүт. Сергей таһырдьа тахсыбыта, уолаттар күүтэн тураллар эбит. Дьиэтигэр диэри аҕалан биэрдилэр, илии тутуһан арахсыбыттарын кэннэ Вильям төннөн кэллэ. Балачча арыгы испитэ биллибит саҥата-иҥэтэ кэмэлбээбит. Сергей иһит эрэйэн санааҕар миэхэ ханнык специальность барыаҕай, ханныкка үөрэниэхпин сөбүй? Вильям, эн ханнык баҕарар идэни баһылыаххын сөп, оттон бэйэҥ ханныкка баҕараҕын? Билэрим буоллар ыйытыам этэ дуо, мунан хаала сылдьабын. Васька сөп. Киниэнэ биллэр бульдозерист буолуон баҕарар. Урут дойдутугар трактористаабыт эбит. Ол гынан баран удостоверениетын сүтэрэн кэбиспит. Онон билигин хат үөрэнэн бульдозерга олоруон саныыр. Оттон миэнэ биллибэт. Гидроспецстройга киирэн бурильщикка үөрэн, сахалартан онно хас да уол бэркэ табыллан сылдьаллар дии. Вильям саараабыт курдук саҥата суох турбахтаан баран сапсыйан кэбис «Эй, чэ, бетонщиктаан да сылдьыллар ини» онтон тэйиччи тиийэн күүтэн турар уолаттарын диэки көрбөхтөөн ылла. Вера ити дьиҥнээхтик табаарыстаһара буолуо дуо? Дьиҥнээхтик буолуо. Вера серьезный киһи. Ол да иһин билиһиннэртээтэҕэ. А между прочим, он, кажется, парень не дурной. Вильям илиитин туттараат атын саҥата суох бара турда. Чэ, кытаат, диэн хаалла Сергей. Онтон хайдах эрэ бэйэтиттэн бэйэтэ күлэ күлэ дуу, сонньуйа дуу санаата. Киһи арыт бэйэтэ да билбэккэ солуута суоҕу саҥарар даҕаны эһээт, эмиэ тугун чэ кытаат диэтим ити. Ити аата туох диэн эттэҕэй? Чэ кытаат, кыыһырсыма, билис, табаарыстас диэтэҕэ дуу? Чэ кытаат үчүгэйдик сыр диэбит быһыыта дуу? Сергей санаатыгар аралдьыйан уопсайыгар хайдах киирбитин өйдөөбөккө да хаалла. Тохсус. Батурин хонтуоратын таһыгар газигар киириэҕиттэн уот үрдүгэр олорон иһэр курдук. Ол да буоллар тугу да саҥарбат. Суох, саҥарыан баҕарбатыттан буолбатах, төбөтүн иһэ солото суоҕуттан. Бүгүн кини күнү быһа даҕаны уот үрдүгэр олорор курдук сананан таҕыста, төбөтүн иһэ бүтүннүү үллэҥнэс санаа да, ону аттарар, сааһылыыр түгэн уһун күн устата кыайан тиксибэтэ. Наар күннээҕи үлэ-хамнас айдаана, итиннэ тохтуу манна ыһыллыы. Баара-суоҕа уонча хонукка суох буола сырытта. Бастаан Москваҕа, главкаҕа сүбэ мунньахха, онтон кэлэн Якутскайга Верховнай Совет сессиятыгар, ол икки ардыгар бары барыта мунньуллан, түмүллэн хаалбыта сүрдээх. Сатаан бардахха кылаабынай инженеринэн Бураны кини бараатын кытары тута балыыһаҕа уган кэбиспиттэр, төрүт да ыалдьа-ыалдьа сылдьыбыта. Перемычкаҕа быһыт экраныгар даҕаны суглинок буор кутуута сөп соҕустук барбахтаабыт эбит. Кыра итэҕэһи-быһаҕаһы аахсыбатахха, маннык тэтиминэн салгыы бара турара буоллар санаабыт болдьоххо киһи син бүтэриэн сөп. Ону баара атуу автотранспортное управление үлэтэ атахтыыр кутталламмыт. Массыына үлэҕэ тахсыытын бырыһыана кэлин үс күҥҥэ эмискэ таҥнары барбыт. Хас да массыына букатын турбут, запчас кыайан көстүбэт эбит. Аны күһүн халлаан сылаас эрдэҕиттэн тоҥорумаары түүннэри-күнүстэри тиэйбит ириэнэх чөмөхтөрө бараналлара бу курдук хаалбыт. Урут тыытыллыбакка турбут чөмөхтөр үрүт араҥалара эскаватор хомуоһа кыайан хотуппаккына дөйө тоҥуталаабыттар. Олору хайдах көөрөтөр туһунан манна сүҥкэннээх мөккүөр бүтүн иирсээн бара турар эбит. Бырайыак оҥорооччулар тоҕо эрэ суглинок буору кыһыҥҥы тымныыга кутууга Бүлүү ГЭһэ таһаарбыт уопутун ситэ-хото аахсыбакка, чөмөхтөр тоҥмут араҥаларын дэлбэритэ тэптэрэн көөрөтөргө былааннаабыттар. Тахсар ороскуота кыра диэтэхтэрэ буолуо. Ону ылынан ГЭС дирекцията икки, техническэй отдел икки, онтон туорууру букатын ылыммакка олороллор эбит. Балыыһаҕа киирэригэр Гура этэн хаалларбытын сөбүлээн, управление хас да инженерэ тоҥ араҥаны электричествонан ириэрэргэ этии киллэрэ сылдьыбытын буолумматахтар. Мөккүөр буолтугар техническэй отдел начальнига Дроздев эмиэ Москваҕа биллэриэх буолбут. Оттон ГЭС дирекцията тахсар ороскуоту үбүлүүрүн аккаастанарын биллэрбит. Управление инженердэрэ бэйэлэрин этиилэринэн күүстэринэн олоххо киллэрээри чөмөхтөргө диэри уот линиятын тардан бэлэмнээн баран Батурин кэлэрин күүттэрэн боппуруоһу аһаҕас хаалларбыттар. Сарсыҥҥы күнү ааспакка ол аһаҕас боппуруоһу быһаара оҕустахха сатанар, суглинок таһыыта күн даҥара тохтоон хаалара табыллыбат, ол иһин төһө да кээһэрдэр сырдыгы баттаһа карьер управление начальнигын уонна техническэй отделтан отдел главнай инженерэ Далановы таһынан өссө биир инженери дьэ бу чөмөхтөрү көрө баран иһэллэр. Бетоннай завод бу ааспыт аҕыйах хонук иһигэр бэркэ сиппит-хоппут улахан бетону биэрэргэ быһата бэлэм буолбут диэххэ сөп. Ол гынан баран аны бетоннуур объектара аҕыйаан тахсыбыт. Киһи аахсара диэн баара-суоҕа уҥалаах хаҥас биэрэккэ потерна салҕааһынын икки-үс эрэ блога хаалбыт. Хаһан перемычка кутуллан бүтэн котлован оҥоһуллан өрүс сүнньүгэр потернаны оҥорор кыах, ол аата улахан бетону ылар кыах үөскүөр диэри бетоннай завод толору күүһүн туһамматтарыгар тиийэллэр. Бу харыһыктаах хаарыан бириэмэни буор босхо сүтэрии буолар. Онон бэрт түргэни бетону ыла охсуохха айылаах атын объегы бэлэмнии тардыахха ол аата тутааччылар тылларынан эттэххэ бетоннанар үлэ фронун кэҥэтэн биэриэххэ наада буолбут. Оннук дэбигис табыллыахха айылаах объектарынан машиннай зал уонна ууну таһаарар канал бааллар. Напорнай туннеллэр шахта курдук тобулу хаһылланнар хаһан бетону ыларга бэлэм буолуохтара ыраах. Эмискэ Батурин санаатын быһан карьер управления начальнигын бэйэтин көрүҥэр сөбө суох синньигэс куолаһа чаҥкынаата. Никита Калинович электро электричествонан ириэриигэ барсын төһө да дакаастаабытын иһин Дроздев син биир сөбүлэһиэ суоҕа. Ону өйдүүр инигит? Туох буолуой, отдел соҕотох Дроздев буолбатах, бу икки инженердэрин тиэйэн иһэбит дии, олор туох дииллэр? Батурин көхсүнэн олорон утуктаабыт курдук муннун анныгар кигинэйдэ. Тоҥмут араҥата чараас буоллаҕына абааһытын баран айдаарса барбакка дэлби тэптэриигэ сөбүлэһэн кэбиһиэх баар этэ. Батурин истибэтэх дуу, сөбүлээбэтэх дуу курдук өр саҥата суох испэхтээн баран түмүктүүрдүү эмиэ кигинэйдэ. Дьэ, билигин тиийиэхпит, көрүөхпүт, быһаарыахпыт буоллаҕа. Газик туманынан кыынньа олорор бөһүөлэктэн тахсан Сугулино кумах тиийэр сымыыт тааһын курдук килэриччи тэпсиллибит көнө улахан суолларыгар киирэн холбосто. Кэпсэтиини ким да салҕаабата, ол оннугар Батурин санаата салҕанан барда. Машиннай зал уонна Зуруу дьиэтин оннулара уҥа биэрэк таастара хайыта барыылардаахтара биллиэҕиттэн ыла уларытыллан, кэҥэтиллэн, хаттаан хаһыллан эрэллэр. Онно үлэ улахан бытаан. Ууну аһарар канал эркиннэрэ олорго бетоннай истиэнэни туттарарга сөптөөх гына ситэ дэхси ньуурдана иликтэр. Суһаллык бетону бэрдэрэр инниттэн билигин бары күүһү машиннай зал оннугар түмүөххэ наада. Зал эркиннэрэ урут бырайыактаммытын курдук чараас истиэнэнэн сирэйдэммэттэр, аналлаах халыҥ бетоннай истиэнэ кутуллан таҕыстаҕына хатанар буолан турар. Элбэх бетон киирэр сирэ дьэ бу сытар. Канал даҕаны истиэнэлэрэ дэбигис бэлэмнии охсор буоллар төһө да чараастарын иһин бетону иҥэрбэхтиэ этилэр. Аны балары олоххо киллэрэр инниттэн икки суол проблеманы урутатан быһаардахха табыллар. Олортон бастакытынан дэлби тэптэриигэ дэхси ньууру гладкое взрывание ситиһии. Бу урут гидротехникаҕа биллэр ньыма ирбэт тоҥ баар сиригэр кыайан баһылана илик. Көннөрү дэлби тэптэриигэ тааһы иккилии-үстүү метр ыраах-ыраах үүттээн баран заряды онно угаллар, оччоҕо оллурдаах-боллурдаах истиэнэ үөскээн тахсар. Оттон 5-60 сантиметр гына чугас-чугас үүттээн баран дэлби тэптэрдэххэ киһи илиитинэн да имэрийбитин иһин биир хатыыны булбат, уу ньуурун курдук дэхси истиэнэни ситиһиэххэ сөп. Оннук эркиҥҥэ илиинэн дэхсилээһини оҥорбокко эрэ бетоннай истиэнэни көҥүл сыһыаран таһаарыахха сөп. Хотун гээһи тутааччылара дьэ маннык дэлби тэптэриини ситиһиэхтээхтэр. Оччоҕо эрэ кинилэр бетоннай үлэлэрин биллэрдик кудумсутар кыахтаналлар. Ону бу күн нэргэ Гура боруобалыахтаах этэ, ол эмиэ хаалан турдаҕа. Иккиһинэн, бетону тааска туттарыы проблемата. Атыннык эттэххэ, тоҥон турар тааска бетону кутуу. Бетоннай истиэнэ сымара тааска анкернай бөҕөргөтүү, анкерная крепь диэн аатырар, улахан буолтанан туттарыллар. Ол буолта таас дириҥник дьөлө үүттэммит хайаҕаһыгар угуллар уонна ыбылы сиэмэн растворунан кутуллар. Буолта таһырдьа быган турар чорбоҕор бетоннай истиэнэ тимир сеткатын, арматуратын гайканан ыга тартаран кэбиһиллэр. Маннык оҥоһуу ириэнэх эрэ тааска табыллар. Тоҥон турар тааска цементнэй растворун кыайан киирбэт кытаата охсон хаалар. Бырайыак оҥорооччуларыҥ буоллаҕына уҥа биэрэк таастарын хайыта барыыта суох биир ньыгыл курдук ааҕан анкернай буолта туттарыллар тааһын олоччутун ириэрэр гына былааннаабыттар. Таас хайыта барыылардааҕа күөрэйэн тахсыбытын кэннэ онтукаҥ табыллыбат, хайыта барыылар мууһунан туолан тураллар, олор ирдэхтэринэ биэрэгиҥ тааһа суулуталаан түһэр кутталланар. Дьэ итиччэтигэр бетону тоҥ тааска хайдах гынан туттарабыт, ол эбэтэр анкернай буолтуна хайа ньыманан тааска хамсаабат гына хам ытаһалыахха сөбүй. Бу туһунан инженердэр төбөлөрүн үлэлэппиттэрэ балачча буолла да, Батурин барыар диэри өнүскэлээх түмүк көстө илигэ. Бу күннэргэ ону уталыппакка быһаара оҕустахха хатанар, оччоҕо эрэ бетоннай үлэни күүскэ ыытар кыах үөскүүр. Сатаа-сатаама анкера суох син биир бетоннааһыны кыайан ыыппатын быһыытынан тумуулар Туруорсууларынан хааччыйаҕа үлэ көҕүрэтэн үстүү метр уһуннаах анкернай буолталары эрдэттэн бэлэмнии турарга реммастерскойдарга сорудах бэриллэн турар. Боппуруос хайдах быһаарыллан ол анкердар туһаҕа тураллара дуу, суоҕа дуу биллибэт. Да, кыайан быһаарыллыбакка турар проблема элбэх. Бу суох буола сылдьыбыт уонча хонугун иһигэр олор бары ыган кэлэн, түмүллэн, күн сарсын өйүүн хайаан да быһаардахха эрэ табыллар балаһыанньатын үөскэтэн кэбистэхтэрэ үһү. Хойутааһын барда, сорох-сорохторо баҕас эрдэ да быһаарыллыбыт буолуохтарын сөптөөх этэ, ол табыллан кыаллыбата, барыта биирдэ мустан хаалла. Да, үлэ элбэх, элбэх, аны тута күнүнэн быһаарыахтаах атын боппуруостарыҥ хайатыгар тиийэбит Батурин суоппар ыйыппытыгар өйдөнөн кэлбитэ Суглинок чөмөхтөрүгэр хайы-үйэҕэ кэлбит эбиттэр. Саамай анарааҥҥытыгар чөмөхтөр диэн ити этэн кэбистэххэ чөмөхтөр. Дьиҥинэн ыллахха сүҥкэннээх улахан буор булгунньахтар биирдии бэйэлэрин үрдүгэ омос көрдөххө иккилии-үстүү этажтаах дьиэ үрдүгүн саҕа баар быһыылаах Лэҕинэн ыллахха кэтитэ букатын сүүһүнэн метр, оннук бүтүн турар үс чөмөх көстөр. Дьон тиийбит чөмөхтөрүгэр оттолуу тахсан луомунан көйөн буор үрүт араҥата төһө халыҥнык тоҥмутун хас да сиринэн бэрэбиэркэлээн көрдүлэр. Чэ ити сүүрбэччэ сантиметр номнуо буола охсубут. Батурин сэбирийбит түүлээх улахан бэргэһэтэ сүүһүгэр саба түспүтүн өрүтэ анньыммахтаата. Тымныы быйыл түөрт кыраадыстан өссө өрө тахса илик. Бүгүн эрэ түөртэн икки буолла дуу. Оттон эн буоллаҕына кэм да чараас диигин. Арай сарсыҥҥаттан биоһун буолан бардын, нэдиэлэ иһигэр тоҥмут араҥаҥ халыҥа 30 сантиметртан тахсыаҕа. Дьэ оччоҕуна нэдиэлэ буолаат сөбүн халыҥаата диэн аны ол дэлби тэптэриититтэн аккаастана охсобут дуо? Сыыһа этэҕин. Сатанара буоллар дэлби тэптэриҥ судургу ороскуота да чэпчэки буолуо этэ. Ол иһин этэбин. Карьера управление начальнига көмүскэнэр курдук быһааран эттэ. Сатанара буоллар. Сатанара буоллар биһиги манна кэлэн туруо суох этибит. Оттон эһиги туох диигит техническэй отдел. Никита Калинович эһиги дэлби тэптэриини тоҕо сөбүлээбэккитий быһаарыҥ быһаарыҥ эбээт Далаана утары ыйытааччы буолла. Үлэлиир дьоҥҥо биһиэхэ сатаммат доҕоччуктарыам. Тоҥмут араҥаны алдьатыахха көрүлүөххэ эрэ диэн буоллаҕына сөп. Бырайыактааччылар саныылларынан дэлби тэбиини оҥор да бүттэ ол дии. Кэбэҕэстик Кэбэҕэстэн кэбэҕэс. Хайа оттон манна ол кэнниттэн үлэлиэххэ наада эбээт. Экскаваторынан буору баһарбар көөрөттүбүт араҥам сымара таас курдук таба туттарбакка куота сылдьан мэһэйдээн сордообот дуо? Аны сорох араҥам көһөҥө буолан хаалан хомуоспар баппакка эрэйдиэ турдаҕа. Сорох кыра араҥам массыынанан тиэллэн барсан перемычкаҕа кутуллан лөһүгүрэс таас эбээһинэһин толорон ууну быыһылаппат дуо? Оччоҕуна ол тоҥ араҥалартан хайдах быыһанабыт? Ылҕаан ылан туора быраҕаттыыр оһуобай биригээдэ тэрийэбит дуо эбэтэр эбиискэтин ол тоҥ буору туһаҕа таһаараары туспа дробилка туруорабыт дуо? Хайа, өйдөнөр дуо? Батурин барыҥыга кыайан көрбөппүн диэх хайалаах тоҥхох гына-гына биир-биир дьонун сирэйдэригэр сирэйин туһаайан ылбахтаата. Бэйи тохтооҥ, ити боппуруос биир өттө. Аҥаар өттө атыҥҥа сытар. Сөп чэ, дэлби тэптэрдиҥ, чөмөҕүҥ аҥар кэлтэкэтин ириэнэх өттүн хамыйаҕынан баһан истиҥ, баһан истиҥ, сыыйа сыҕарыйан истиҥ, сыҕарыйан истиҥ, онтон доҕоор биирдэ өйдөөн көөртүн үрдүгэр сибилигин сууллуохха айылаах үлтү тэбиллибэтэх бүтүн тоҥ араҥаҥ чарапчы буолан ыйанан турбат дуо? Үлэҕэр үлүһүйэн анныгар киирэн хаалбыккын. Суо доҕотторум бырастыы гыныҥ, мин итинниккэ киириммэппин. Дьэ өйдөттүн Никита Калинович сөп буоллубут Далаана бэринэрдии икки илиитин өрө күөрэс гыннарда. Утарылаһан да аны туох туһа суох. Суох кырдьык этибин. Этэр эппитин кэннэ өйдөөтөххө чахчы оннук тахсар эбит. Иккис инженер өрөһүспүт курдук саҥарбахтаата. Бастаан санаан көрдөххө дэлби тэптэрэн кэбиһии саҕа судургу суохха дылы этэ. Оттон билигин буоллаҕына ичэ баҕар ороскуота кыранан улахан да буоллун электричество көмөтүнэн ирэн хаалбыт буору аа-дьуо атын ол-бу кыһалҕата суох хамыйаххынан хаһыйбахтаан баһа тур кырдьык да онно ама туох тэҥнэһии бары ити иирбэҕэһин таарбаҕаһын ааҕыстаахха электричествонан ититии соччо да ыарахана суох буолсу курдук көрдүм карьер управление начальнига эмиэ сөбүлээбитин биллэрдэ чэ оччоҕуна итинэн сөпсөстүбүт Батурин икки инженери биир-биир санныга тап гына охсуолаан баран иккиэннэрин биир даллайбыт табыталын анныгар уктан аллараа диэки хааман бааһыйалаата. Массыынатыгар олорон баран дьэ кэннин хайыста. Дьэ итиччэтигэр бу курдук гынабыт. Эһиги отделгытыгар күн сарсын чөмөхтөрү электричество күүһүнэн ититии принципиальнай схематын оҥороҕут. Улахан чертеж эҥин ааҕыы суоттааһын оччо наада да суох буолаллара дуу? Сүнньэ биллэр дьыала буолла. Биһиги күн сарсыҥҥаттан материал булуутугар бэлэмнээһин үлэтигэр туруммутунан барабыт. Икки-үс күн иһинэн биир чөмөх сылыйбытынан бардаҕына табыллар сөп дэстибит. Сөбүн сөп буолан баран оттон Дроздев ити начальник ыйытта. Дроздев то Батурин хойуу хаастан аннынан тэбэнэтэ киирбит уолчаан курдук үөннээх баайытык көрөн чаҕылыҥнаппахтаабыта массыына иһин бороҥуй уотугар бу баардыы көһүннэ. Бачча бөдөҥ-садаҥ, бачча боччумнаах улахан үлэһит киһи хайдах итини тиэхэлэнэрин киһи дьиибэргиэн курдук. Дроздев Дроздевынан, оттон уолаттар сарсын уора-көстө схеманы тардан кэбиһиэхтэрэ, биһиги буоллаҕына кинилэр илиилэрин анныттан тута чөмөхтөрү ириэрбитинэн барыахпыт. Дроздев буоллаҕына эмиэ куолутунан суругунан Головкалыа, Головка буоллаҕына хаһан соһуйан өмүрэн ыйыталаһан туоһулаһан хаһан манна кэлэн бэрэбиэркэлиэр диэри биһиги чөмөхпүт хайы-үйэ ирэн хаалбыт буолуо. Ыраах түҥкэтэх олорорбут эмиэ да ардыгар туһалыыр ээ. Оттон дирекция үбүлээһиммит ити эмиэ начальник. Оо, дьэ, этимэ даҕаны хабар-хабар туора турар буолан иһэр ити дирекция миигин үбүлээбэт, үбүлээбэт, үбүлүө суоҕа, оннооҕор баччааҥҥа диэри саҥа кумахпыт карьерын үбүлүү илик. Бырайыакка көрүллүбүт карьердааҕар сыаната хас эмэ төгүл чэпчэкитин, чэпчэкитин үрдүнэн тугу санаан үлэлииллэрин сатаан санаабаппын. Дьэ, Хадарин да Хадарин, бурайсарбар тиийэн сылдьабын. Бары ах барбыттарын кэннэ Батурин иннин диэки көрөн олорон уоскуйардыы үөһэ тыынна. Чэй, ханна бара барыахтарай уһугар тиийэн сөп төлүөхтэрэ, бэккэ гыннар Батурин муҥнаах ньиэрбэтин бараан биир эмэ хонукка үйэтин кылгаталлара дуу? Бөһүөлэккэ чугаһаан туманы быыһынан кытыы уоттар кылахачыспыттарыгар Никита Калинович эмискэ эргиллэ биэрдэ соҕооччу кудуу илиитинэн түбэһиэхчэ ортоку иһэр карьер управление начальнигын тобугун сырбатта. О, дьабалаах, аны Анкердар хайдах гынан итини быһаарабытый? Хайаан даҕаны чопчу биир таба быһаарыы баар буолуохтаах. Ханна эрэ саһан сытар буолла ол. Ону биһиги сатаан быһаарбат буоллахпытына, ГЭС тутан аччарыспатахпыт даҕаны ордук. Ама хайа үлүгэри ирбэт тоҥ дойдута хайыта барбыт тааска бетоннай истиэнэни туттарар кыаллыбат эбит. Онон ГЭС тутуутун тохтотобут диэн баран бары тарҕаһан хаалыахпыт дуо? Суох, быһааран баран тиийиэхпит. Үнүргэттэн миэхэ чопчу биир идиэйэ киирэ-киирэ киирээри гына-гына кыайан киирбэккэ муҥнаата. Арай биир суол чуолкай, анна аан кэри тааска тоҥнуу кыайан туттарбаппыт. Арай маннык гыныах гыннахха отдел инженерэ соһуччу өйө киирбиттиттэн аймана түстэ. Чэ, аанкер уһунун саҕа үс метр буоллун, биэс буоллун. Тааһы дьөлө үүттээтим. Анкербын уонна цементнэй растворбун бэлэмнээн тураммын, ол үүппэт соччо уһуннаах кипятильнигы батары биэрэбин ээ. Сөп буоларынан сылытабын, сулбу тардан ылабын уонна тута анкербын саайаат растворбун ыган киллэрэбин. Бүттэ. Хайа доҕор, бэттээхэй идея бу тиийэн кэллэ буолбаат, карьер управление начальнига саҥаллайа түстэ. Кырдьык даҕаны, толкуйдаан көрүөххэ сөп эбит, Батурин сөҕөн олорбохтоото. Арыый бадьыыстаах соҕус буолара дуу, өссө судургуну тобулуохха, оннук баар буолуохтаах. Суох, ыксаатахха бу да барыыһы. Ыл көр, төбөбүтүн үлэлэттибит да биир быһаарыыны хайы үйэҕэ була оҕустубут. Өссө үлэ, үлэлэтиэххэ наада, өссө өссө. Өссө биир суол чуолкай, Никита Калинович. Тааһы хайаан да ириэриэхтээхпит, барыта ириэрэрбит табыллыбат, ол аата аанкер эрэ киирэр сирин тэһитэ-тэһитэ ириэриэхтээхпит. Сөп-сөп, тэһитэ-тэһитэ ириэрэр буоллубут да электричество эрэ күүһүн туһаныахтаахпыт. Электроперегрев таба, таба эттиҥ. Көрдүгүт дуо, аны быһаарыахтаах боппуруоспут принципиальнай схематыгар тиийэн кэлэн эрэбит. Хайдахтаах курдугуй өйдөр холбоһоллоро диэн. Миэхэ итиниэхэ олоҕурбут биир этии баар, Дайланов түһэллэрэ бу курдук хаалбытын көрөн тохтуурдуу былааннаанна. Ол тугуй? Ханна тиийэбит? Суоппар туохха да кыттыспат куолаһынан быһа түстэ. Ох да, кэлэ охсубут эбиппит дуу, миигин хонтуораҕа атуулар кэлэн күүтэ олордохторо, хойутаатым быһыылаах, Батурин чаһытын көрбөхтөөтө. Бу дьону дьиэлэригэр үлэ чааһа бүтэн эрэр. Чэ, уолаттар сарсын ити идеяларгытын дьэ быыс булан киирэ сылдьаарын. Батурин массыынатын массыынатын иҥнэҥнэппэхтээн түһэн түһэн биирдии бөдөҥ ыты анньынаталаан кэбиспит курдук улахан унтыыларын аа-дьуо уурталаан хонтуоратыгар киирэн иһэн эмискэ эргиллэ биэрэн хоҥностон эрэ газы сапсыйан тохтотон баран кэлин ааны аһаа тоҕо эрэ Далановка туһаайан эттэ били кумаҕы булбут оҕолор бириэмийэлэрин Ылбыттара эрэ, суох эрэ, билбэтим ээ, Никита Калинович. Арааһа иликтэрэ буолуо, биирдии тыһыынчаны анаан кэбиһиэх баар этэ. Элбэҕи бэрт буолуо суоҕа дуо, оҕолорго баран. Хантан элбэх буолуой, оччолоох барсы биэрдилэр биһиэхэ ити оҕолор. Итинэн кинилэр ГЭС тутуутун хаамыытын түөрэ эргитэн таһаардылар. Бэйэ онтуҥ манан аҕай дьыала буолбатах. Буоллар даҕаны тугу гыныахтарай оҕолор? Дьоннугар ыыттыннар улахан тутууга көмөлөстүбүт диэн киэн туттан сурук суруйдуннар Станислав Георгиевич хата сарсын сырыттаххына билэттиир киһи эн таарыччы оҕолор ааттарын-суолларын тугу үлэлииллэрин суруйан биэрээр эрэ баһаалыста. Мин суохпар гураа таһаарбатах буоллаҕына бирикээс таһааран кэбиһиэм этэ. Хойутаппыппыт. Батурин массыына аанын эрчимнээхтик лип гына сабан тиэтэйэ-саарыйа хонтуоратыгар баадыйалаан киирдэ. Секретарь дьахтара олорор аан хоһугар автотранспортнай управление начальнига кылаабынай инженерэ барыта үс-түөрт киһи кэлэн күүтэн олороллор эбит хотун ГЭһин тутуутун начальнига Саха Верховнай Советын депутата НК Батурин диэн көмүс суруктаах ааны тэлэйэ баттаан дьонун илиитинэн күөйэ хаһайан урут киллэртээтэ. Киирин-киирин хойутаатыбыт. Тас таҥаһын устан лаампа уута хайдах эрэ араҕастыйан көстөр убаҕас баттаҕын өрө анньына-анньына остуолугар кэлэн ыараханнык олоруна олорунна итиэннэ туох эрэ сыыһы көрөн дьалайбатах курдук хаһыйа соппохтоото. Истэбин эһигини остуолун тардарыттан хас да ыраас лииһи кытары уон суон кыһыл кырааска харандааһы таһааран иннигэр уурунан кэбистэ. Барыларын аатыттан саҥарааччы биллэн турар автотранспортнай управление начальнига бэйэтинэн бүгүн тахсыы бырыһыана олус кыра буолла, сүүрбэҕис эрэ массыына таҕыста, ити 32 эрэ бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр. Олус кыра, сүрүн биричиинэ туохханый? Тоҕус массыына двигателлэринэн тураллар. Балансир тулуйбат, кылаабынай инженер быһа түстэ. Кэлин түөрт ыйга баара-суоҕа биир дуу, икки эрэ дуу балансирыллыбыт. Иркутскайга куттал Лар дии, куталлар дии. Заказта биэриэххэ наада. Заппаастаах оҕустук. Саппаастаах оҕустук Батыйын тугу эрэ сурунан ылла. Сарсыҥҥы күнү ааһымаҥ. Эрэһиинэ суох. Компрессордар наадалар. Дьон биир-биир наадаларын бэлэмнээбит курдук чобурҕаччы этитэлээн бардылар. Барытын суруна-суруна иститэлээн баран Батурин харандааһын остуолга талар гына бырахта. Бүттэ да, арба форсинкаларбыт биир да куруһуна хаалбата. Смолиҥҥа суһал телеграмма тохсуохха урукку үтүө сыһыаммытын, доҕордуубутун санаан. Смолин баран турар. Но, өр буолла дуо, ханнаный кини билигин Ленинградка үлэлиир. Оччоҕо таах көрдөһөр Табыллыбат, бэйи ким баарый, тутатына көмөлөһүөх айылаах, чэ бэйи киһитэ көстүө суох буоллаҕына Головкаҕа биллэриҥ, биир самолету тэрийэн ыыттардыннар, кэлиэхтээх мал элбэх буолуо, төһөҕө өҕүллэн тааллан өрүһүйэллэр, көрүөхпүт. Уонна туох баарый? Диспетчер дьиэтэ наада этэ миэхэ, Никита Калинович сааһыра барбыт улук-салык көрүҥнээх диспетчер киһи тыл бырахта. Ити дьүһүннээх хоско уһун күнү быһа симсин, киһи эргийэр да сирэ ордубат. Күнү быһа айдаан-куйдаан киирии-тахсыы, табахтааһын биир үксүн киһи онтон да сылбаахы буолар. Ааҕан көрдөхпүнэ уон аҕыстыы чаас үлэлиибит эбээт мин сууккаҕа сатаан тэрийэр буоллаххына эн дьиэҕиттэн өрүү да тахсыма, мин үөрүөм этэ. Уота-күөһэ ис дьулуура суох үлэлиигит табаарыстар. Саҥа суоппардарга дьиэ чааһынан мин кинилэргэ тылбын биэрэн турабын. Уопсайынан дьиэ биэртэлиэм. Ким билэр, саҥалар аата саҥалар ини, диспетчер аат эрэ харата тыл кыбытта. Эн интэриэһинэй киһигин, Копотилов. Шофердары кытары быһаччы үлэлии сылдьар киһи эн кинилэр диэки буолбатаххына, атын ким буолуон сөбүй, эт эрэ. Икки-үс эрэ ый кинилэр соҕотохтуу олоруохтара. Көрөөр, онтон кэргэттэрэ оҕолорун кыбыммытынан бу тиийэн кэлиэхтэрэ. Оччоҕо хайдах буолаҕын? Батурин кэлин этиитэ ыйытар курдук буолбакка, түмүк оҥорордуу иһиллибитэ. Хайа уонна миигиттэн туох нааданый? Аккумулятордары туох диэтигит? Кылаабынай инженер тоҕо эрэ алҕас ыйыппытын өйдөөн этиитин бүтүүтүн симэлитэн кэбистэ. Суруммутум, суруммутум. Табаарыстар, тоҕо мин манна олорон эрэн эһигини хас биирдиигитин бадараантан оруур курдук биир-биир дууһаҕытыттан соһуохтаахпыный? Хас кыаллыбатах бытархай боппуруос аайы. Бу эн кылаабынай инженергин. Эн эппиэттээ миэхэҕэ аккумулятор боппуруоһун хайдах быһаарар санаалааххын. Батурин куолаһын үрдэппэккэ эрэ быһыта-быһыта саҥарталаата. Чэ, миэхэҕэ атын наадаҕыт суох буоллаҕына көрүөххэйиҥ. Аны мин эһиэхэ туохха наадыйарбын. Никита Калинович киэҥ-куоҥ бинсээгин сиэбигэр илиитин батары биэрэн испиискэ хаатын таһааран модьу-таҕа тарбахтарынан биир маһы кымаахтаан ылан үгэһинэн сиэрэтэ суох өттүнэн уоһугар батары биэрэн эргиппэхтии оонньоон кыра-кыратык кибийэн ыстаан барда. Саҥата кудуххай атыттар курдук боччумура-боччумура сорук садаача туруоран чиҥээн чаҥаан испэт судургу кэбэҕэс баайытык ол эрээри лоппааччытык быһаарталыыр. Аны аас халаан уута кэлиэр диэри 100 000 кубометр суглиногу тиийиэххитин наада. Аҥардас перемычкаҕыт үрдүгэ сүүрбэччэ метргэ чугаһыыр. Ону таһынан железобетоннай оҥоһуктар, плиталар, гравийгыт, кумаххыт, бетоҥҥут тиэйиитэ. Сууккаҕа барыта ортотунан ыллахха, тыһыынчалыы кубическай метри таһыаххытын наада. Ити аата 253 рейс буолар. Төһө массыынаны туруордаххытына сөп буолуоҕун бэйэҕит ааҕан таһаарыҥ. Мин итинтэн ураты эһигиттэн тугу да эрэйбэппин. Кыра да суолга наадыйар эбиккит буолбаат, дьон күлсэн кэлэллэр. Табан тэрийдэххэ кырдьык улахана суох, дьону үлэһиттэри кытары сатаан кэпсэтиэххэ наада. Сөбүлэһэр өртүлэрэ өрөбүл күннэригэр кытары үлэлээтиннэр. Оттон төлөбүрэ Эһиги дьиибэтик толкуйдуур дьоҥҥут. Төлөбүрэ суох хайа киһи үлэлиэй. Кэпсэтиһэн, тылгын ылыннаран, өрөбүл күн үлэлэттиҥ, бэйэҥ эмиэ үтүөтэ оҥор. Хамнаһын икки бүк төлөө. Арыгы иһэ-иһэ сымыйанан ону-маны лахсыһан күнү барыахтааҕар бу киһи икки бүк төлөбүргэ үөрүүнү кытары үлэҕэ тахсыаҕа. Никита Калинович соруктаах ахханнык испиискэтин маһын иннигэр остуолга бырахта. Тарбахтарын хатыһыннары тутан баран халыҥ хомураҕы тыырар тыраахтар килиинин курдук икки илиитин иннигэр уурунан кэбистэ. Бу күннэргэ улахан Невергэ алта кырааһы аҕалан сүөкүөхтээхтэр, олорго двигателлэрдэ тиэйэн кэлиэххэ наада. Арба даҕаны саҥа КАМАЗтары тарҕаталаан эрэллэр. Иһэр сыл бастакы кыбаарталыгар биэс КАМАЗы биэрэллэр, ону таһынан 20 краас 18 улахан маас, 16 бульдозер кэлиэхтээхтэр. Олортон сэлтэ бульдозер уонна эбиискэ түөрт барыта 11 бульдозер Москваҕа тиэллэн бүтэн бу диэки атаарылыннылар. Сөп буолаҕыт дуо итиччэ эбиллиинэн? Бэйи барыта хас буолла? Бүөнчэ массыына. Үлэбит фрона даҕаны мантан антах эмиэ кэҥээн биэрэн иһиэ. Техниканы биэриитин баҕас биэрэллэр, запчааһынан хааччыллыы кыаллыбат, дьон биир-биир тыл кыбытан ылаттаатылар. Техника тахсыытын бырыһыана олус кыра, табаарыстар. Саатар бион бырыһыаҥҥа тиэрдиэххэ наада. Батурин испиискэтин маһын эмиэ эһэ охсон ылла. Чэ, бу курдук сүбэлэһиэҕин. Туох бар резервэҕитин мунньунан кыаллыа суох буоллаҕына бу өрөбүлгэ өрөөмөҥ, иһэр понедельникка түөртэн биэс массыынаны үлэҕэ таһаарыҥ, отутун экскаватордарга таас тиийиитигэр 15-ин суглинок таһыытыгар биэрэр курдук гына өйдөнөр дуо чугастааҕы суруккут? Өйдөнөрө биллэн турар, Никита Калинович. Атуу начальник хапсабар хоруйдуур. Кини баҕас билэр, маннык түбэлтэлэргэ Батуриҥҥа туох диэн эппиэттиир сөптөөҕүн. Билигин оччоҕуна этиҥ дьоҥҥутун хаһан мунньаҕыт? Кинилэр иннилэригэр сыал-сорук туруоруоҕа аһаҕастык истиҥник кэпсэ, кэпсэтэ түһэн ылыаҕа. Арба даҕаны доҕоттор, мин улаханнык дьиибэргээн уонна сээбэҥнээн бардым. Бэҕэһээттэн ыла биир да суоппар мин диэки сирэйин тута тутан көрө илик. Тоҕо эрэ киһи өйдөөбөт суола. Урут маннык буолбат этэ. Сэрэниҥ эрэ, дьоҥҥутун онон-манан суоһурҕанан куттаан санааларын тэйитэн кэбиһээйэҕитий. Хардары-таары быһаарсыы, чуолкайдаһыы мунньах күнүн-дьылын болдьоһуу кэнниттэн Батурин хайдах эрэ сирэйэ-хараҕа уларыйан тиийэн кэллэ. Мэктиэтигэр аччаан кумуллан хааларга дылы буолла, күөхтүҥү, саһархай хараҕа хомойбут дуу, кыбыстыбыт дуу көрүҥнэннэ. Билигин иккис боппуруос. Суон кулаас сымнаҕас саҥата бытаан кыра. Мин эһиэхэ луом, күрдьэх туттаран баран сорудах биэрэн остолобуой таһыгар барыгытын үлэлэтэ түһэн ылыахпын санаталаатым. Эмискэ чуумпуруу буолла. Дьон Батурин тугу этэрин өйдөөбүттэрэ, өйдөөбөтөхтөрө биллибэт. Ким да тугу да саҥарбат. Бөх тиэйэр массыынаҕыт хаһан үлэлиир? Карбюраторынан турар Никита Калинович балачча ньим баран олорбохтообуттарын кэннэ оҕо курдук ол-бу диэки көрө-көрө кылаабынай инженер аат харата хоруйдаата. Мин көрдөхпүнэ уулуссаҕа ЗИЛ бөҕө сүүрэ сылдьар. Никита Калинович дирекция олус кыранык төлүүр. Бадьыыстаспыкка остуойута суох. Атуу начальника дьэ эппиэппин буллум диэх хайалаан эмискэ өрө көбдьүө түстэ. Шофербут да хамнаһын саппат уонна өссө сыл бастакы аҥаарынааҕы төлөбүрүн олохто көһөрө илик диэн эрэллэрэ үнүр. Уопсайынан даҕаны ити дирекцияҕытын кытары сыһыаҥҥытын уларыттаххытына сөп буолууһу. Арааһа, диспетчер киһи бу кэпсэтиигэ баҕас мин тугум сыыһаны диэх хайалаах аатара харата сыыйан таһаарда. Истэр былаһын тухары наар дирекция айдаана. Мин көрдөхпүнэ туох ылардааҕын кэппиэккэни да энчирэппэккэ чааһы да аһарбакка туура тутан ылар, оттон туох биэрэрдээҕин муннара-тэннэрэ эрэ сатыыр тэрилтэ үөскээтэ быһыылаах. Онон Мин өйдөөһүммүнэн эйиэхэ барса суох дьыаланан дьарыктанар буолан, бөх тиэйэр массыынаҥ ол иһин алдьанан турар эбит бадаҕа. Батурин диспетчер эппитигэр кыһаммакка атуун начальнигар туһаайда. Куолаһа улаатан дорҕоонунан кэллэ. Тугуй, капиталисткын үһү дуо, ол аата эн куһаҕан итинник быһыыланар диэн. Сатаммат. Эмиэ ньим бары буолла. Онон хаһан хаамтараҕыт массыынаҕытын? Сэрэдэ иннинэ кыаллыбата буолуо. Техника өттүн кини эппиэттиирин быһыытынан кылаабынай инженер хардарда. Сөпсөспөппүн. Оччоҕо оптуорунньукка бэнидиэнньик күн оҥостуон наада. Табыллыбат, сарсын эбиэттэн киэһэ таһаарыҥ. Карбюраторы уларытарга 15 мүнүүтэттэн ордук наадата суох. Сөпсөстүбүт? Хайалара хардарыан найылаһар курдук чочумча ах баран олорбохтоотулар. Сөпсөстүбүт. Начальник хоруйдаата. Дьэ бу дии. Бөх тиэйэр массыына сарсыҥҥаттан үлэлиэн иннигэр командировкаттан күн бүгүн эргиллэн кэлбит буолуохпун наада. Куһаҕан табаарыстар. Кыраҕа кыһалҕатыйбаккыт, олус най бараары гынныгыт. Чэ, ити итинэн тохтоотун уонна туохтаахпытый? Батурин кэпсэтиини сымнатар эйэ дэмнээхтик ыйыппытыттан бары чэпчии түспүт курдук буоллулар. Арба Дьокуускайтан көмөҕө кэлэр чиэппэрдээхтэргэ, чиэппэрдээхтэр диэн четвертаки, итинник үрбэ биэстии туонналаах маастары ааттыыллар. Турар миэстэлэрин эрдэттэн таас кутан бэлэмнээн кэбиһиэххэ наада. Аны көмө кэлэринэн сибээстээн бэйэбит чиэппэрдээхтэрбититтэн икки-үс массыынаны кузовка баппат улахан таһаҕастары кузовка диэн не габариты тиэйэргэ анаан уларытан оҥоруохтаахпыт. Ол туһунан кэпсэтии урут баран турар. Батурин эппиэт эрэйэрдии балачча тохтоон ылла, ким да хардарбата ол аата бэлэмнэрэ суох эбит. Кыра эмэ саҕалааһыннаах тара эбитэ буоллар, тута айдаара түһүө этилэр, кини ону өтө билэр. Ол эрээри хаттаан олуйса-моһуйса барбата, сөптөөх түмүгү итинтэн да бэйэлэригэр оҥостуна олорор буолуохтаахтар. Сарсын өйүн көрөөр, ылсыбытынан барыахтара, тутуу начальнига ону эмиэ эндэппэккэ билэр. Халлааммыт дьэ тымныйарга сананан эрэр дуу. Хасса да үтүөдэн икки буолбут этэ. Тымныйымына, кэмэ да кэллэҕэ. Быйыл улаханнык тымныйа дииллэр эбит сорохтор, халлаан мантан тымныйдаҕына Суглинога тиийэрбитигэр ыарахаттары көрсөбүт. Ириэнэх буор тымныыга самосвал кузовыгар хам тоҥон, кыайан сүөкэммэккэ эрэйдиэҕэ. Батурин кэпсэтии сүрүн өттө бүппүтүн биллэрэрдии остуолугар кырыытынан буолан атаҕын оллооннуу бырахта. Бүлүү гээһин тутааччылар эрэйдэммиттэрин истибиккит буолуо. Бэл үнүрүүн манна тымныы Тюдоҥҥа ситэ тиийэ илигинэ моһуогура сылдьыбыт этилэр. Дьэ бу туһунан төбөҕүтүн үлэлэттэххитинэ табыллар. Мас щиттэри оҥортоотоххо щиттэртэн туһа тахсыбат кузовка ититии оҥоруоҕу түбүгэ ыарахана бэрт буолуо. Оттон арай кузовка бириһиэн тэлгэттэххэ чэ толкуйдаан үөрэтэн көрүн баҕар ол табыллыаҕа сорох сиргэ маннык гыналлар эбит түбэһэн аахпыккыт буолуо. Кузов түгэҕэр ылтаһын лиис уураллар, ону инники өттүн кузов иннигэр сыабынан туттаран кэбиһэллэр. Сваркалаан сыап чиккэйбэккэ түүрүллэ сытар гына массыына буорун сүөкээри самосваллыыр, онуоха кузов көтөҕүллүүтүгэр ылтаһын лиис аллараа диэки сулбурус гынар да сыабыттан иҥнэн лик гынан охсуллаат тохтоон хаалар. Ол охсуллуутугар сыстыбыт буор хоҥностон аллараа куугунуур. Бэрт буолбат дуо? Баҕар ити биһиэхэҕэ табыллыаҕа төһө сыыдамҥытын көрдөрүҥ, биир массыынаны оннук оҥорон боруобалаан көрүҥ. Атуу салалтата күө-дьаа буолан астынан сыалын-соругун чуолкайдаан ыарахаттары кыайарга тэтимэ биллэн чэпчээбит курдук буолан тарҕаспыта, дьон хомунан туран эрдэхтэринэ Батурин тиһэх сорудаҕын биэрэн хаалбыта. Дьэ уонна бетон таһыытын кытаатыҥ, сотору улахан бетон ылыыта саҕаланыа, Онно чаһы курдук бэлэм буолуох кэриҥнээххит. Сэрэниҥ мүнүүтэҕэ даҕаны эһиги өттүгүттэн сырыыптаныы тахсыбатаҕына табыллар. Тутуу начальнигын приемугар сылдьыы үксүгэр маннык буолааччы. Итэҕэһин быһаҕаһыҥ элбэх буоллаҕына, кутуруккун кумунан дьиксинэн салла саныы-саныы тиийэҕин, оттон тахсарга хайдах эрэ сүгэһэргин түһэрбит, айыыгын хараҕын этэн, ырааһырбыт курдук буолан чэпчээн, күүһүн-уоҕун өссө биллэн санаан эрчиминэн тахсаҕын. Дьон тахсыбыттарын кэннэ Батурин остуолугар Кэлин балачча олорбохтоото, тэһийбэтэх курдук кабинетыгар туора-маара хаампахтаата, сэттэни ааспыт да ким да биллибэт, тоҕо биллибэт буоллахтарай, манна тутуу управлениетыгар сурукка суруллубатах үгэс олохсуйбута ыраатта. Чааһынай наадалаах дьон начальник приемугар үлэ чааһын кэнниттэн киэһэ төһөҕө баҕарар диэри сылдьар бырааптаахтар. Киһи баар буоллаҕына Батурин сороҕор түүн хойукка диэри тардыллааччы. Оттон бүгүн дьон биллибэттэр, командировкаҕа сылдьыбыт кэмигэр наадыйааччы элбээбит буолуон сөп этэ. Ол эрээри соччо уһуннук күүттэрбэтэ, аан оргууй аҕайдык гынан баран тохтообокко тэлэччи аһылынна уонна ону кытары тэҥҥэ мааны таҥастаах саһара барбыт кыра хатыҥыр дьахтар хайдах эрэ күөгэччи хамсанан киирэн кэллэ. Оргууйдук дорооболоһон баран истиэнэҕэ сыһыары кэчигирээн турар олоппостортон биирдэстэригэр лаппыйа-лаппыйа олорунан кэбистэ, сонун нэлэккэйдэнэн сиэрэй өҥнөөх түү былаатын санныгар түһэриннэ. Итини барытын Никита Калинович муодарҕаабыттыы дуу, үөрэтэ сатыырдыы дуу саҥата суох одуулаан олордо. Онтон соһуччу суон куолаһынан ордоотуур курдук тоҕо барда: «Баһаалыста, истэбин эһигини». Дьахтар дьик гына түстэ, хайда эрэ кумуччу туттан баран ол-бу диэки көрбөхтөөн ылла. «Мин эһиэхэ кэллим», синньигэс сатаҕай баҕайы куолаһынан толлугаһа суох саҥарда. «Былах Дарья диэммин. Былых Дарья диэммин. Ол аата ГЭС тутуутун салататын барыбытыгар кэллэҕиҥ. Мин дьиэтээҕи олоҕум чааһынан этэрдээхпин. Кэргэним хамнаһын дьиэтигэр аҕалбат буолтараатта. Ол тоҕо аҕалбата буолуой? Тоҕотун билэрим буоллар мин манна кэлиэм суох этэ. Ону манна олорон биһи билиэхпит дуо? Хас оҕолооххутуй? Үстэр. Кэргэниҥ тугу үлэлиир? Бетоннайга. Икки өттүттэн балачча саҥата суох олорбохтоотулар. Бэйэҥ үлэлиигин дуу? Суох, оҕолорбут кыралар. Оччо хайдах аһаан сиэн олороҕут? Умнаһыттаан кэриэтэ олоробут. Эмиэ саҥа суох буолла. Эн эриҥ үс оҕотугар уонна эйиэхэ хамнаһын тоҕо аҕалбатын биричиинэтин билбэтин быһыытынан эйиэхэ мин көмөлөһөр кыаҕым суох. Зиминаны бу дойдуттан утаарыҥ, дьахтар килибирэс тарбахтарынан сонун эҥэрин туппахтыы олордо. Кэргэнин сааһа төһөтөй? 56-та, 20 сыл бииргэ олордубут. Анарааҥҥы быдан эдэр, кыраһыабай. Кинини бу да дойдуттан көһөрүҥ, биһи олохпутун алдьаттарымаҥ. Мин киһини үлэтиттэн үүрэн кэбиһэр быраабым суох, салайааччы да быһыытынан, депутат да быһыытынан. Оттон кэргэҥҥин кытары биһиги кэпсэтиһиэхпит. Кини партиялаах дуо? Суох. Суох. Оттон эн биһиги бу кэпсэтиибит туһунан биһиги киниэхэ тириэртэхпитинэ, кини өһүргэни хомойуо суоҕа дуо? Оннук эбитэ буоллар биһиги сүүрбэттэн тахса сыл бииргэ олоруо суоҕа этибит. Сөп чэ, үчүгэй. Биһиги эн эргин кытары кэпсэтиэхпит. Мин постройкомҥа бу туһунан дьарыктаналларыгар тириэрдиэҕим. Дьахтар хоһу кэннинэн хааман туораабыта тахсаатын кытары утары икки эр киһи көтөн түспүтэ. Батурин труппатын харбаан ылбыта. Владимир Иванович, мин эйигин күүтэ олоробун. Кадрдар да суохтар, эн да суоххун. Дьон буоллаҕына кэритэлээн эрэллэр. Тутаттатына быһаарбакка сарсын аны эһиэхэ эһиэхэҕэ уочараттаһабыт дуо? Үлэ чааһын кэмигэр Сөп-сөп чэ түргэнник кэлиҥ. Былых былыых сырытта, сибилигин тахсан барда. Истэҕин дуо ити дьахтарыҥ өйө хамсаабытыгар сөп. Кэргэнин кытары бигээн кэпсэтээриҥ эрэ. Чэ, күүтэбин. Кэлиҥ. Онус. Землячество мунньаҕа Дьокуускайтан комсомол уобаластааҕы комитетыттан командировкаҕа дьон кэлэ сылдьалларынан сибээстээн соһуччу ыҥырыллыбыта. Баҕар, онтон буолуо Саха сириттэн кэлбит оҕолор бары кыайан мустубатахтар этэ. Сорохтор сменалара табыллыбакка үлэлэригэр да сырыттахтара. Ол да буоллар үгүс киһи барыта үгүс киһи баара. ГЭС дирекциятын хонтуоратын иһинээҕи обургу соҕус мунньахтыыр саала туола сыспыта. Командировкаҕа кэлбит бэрт эдэр көрүҥнээх кыыстаах уолтан ураты ГЭС тутуутун комсомолун секретарэ итиэннэ оҕолор аҕа табаарыстара биир дойдулаахтара түөрт-биэс киһи бааллара. Олор истэригэр Хотун ГЭСин директора Тимофей Сидорович Хадарин, техническэй отдел главнай инженера Даланов кэлбит этилэр этилэрэ. Улахан моргуордаах боппуруостар тула сөптөөх кэпсэтии буолан, буруйдаах-сэмэлээх өттүн тыла-өһө истиллэн, мунньах улахан күүрээнэ уостарга барда. Кэпсэтии сүнньэ үлэ туһунан буолбакка, оҕолор сүрэхтэринэн, бэлэстэринэн, кыһамньыларынан үлэлэригэр баҕас сирдэрбэттэр. Үксэ уопсай дьиссипилиинэ бэйэ тутта сылдьар бэрээдэгин туһунан салалынна. Арыгылааһын, сорох ардыгар хаартылааһын, охсуһуу, дьон ортотугар олус сатаҕайдык тутта-хапта сылдьыы, онтон да атын түбэлтэлэр ырытылыннылар. Биирдиилээн буруйдаахтар дьүүлгэ турдулар, симэҕэ тардылыннылар. Ордук киэҥ кэпсэтии бүгүһүн суулаһа сылдьан кулууп таһыгар охсуһуу уонна били кыргыттар балааккаларыгар буолбут айдаан тула таҕыста. Вася Марайдановы буолунай баасканы туруоран быһаарыы ыллылар. Марайдановыҥ дойдутугар сиригэр бэрээдэги чааһынан оччо үчүгэй ахсааҥҥа сылдьыбатах киһи маннык дьүүлү-дьүһүнү балачча көрсүмэхтээбит буолан, бу түбэлтэҕэ налыйан биэрэр сөптөөҕүн өйдөөбүт быһыылааҕа. Онон айдаан күөдьүйэн тахсыбыт туох баар буруйун-сэмэтин олоччутун бэйэтигэр ылыммыта, тугу да мэлдьэспэтэҕэ, утары эппэтэҕэ. Арай охсуллубут уол Петька оҕолуочугун уонна кинини кини охсубатаҕын атын ким охсубутун билбэтин туһунан биири эппитин кубулуппатаҕа, эппитин этэ турбута. Онуоха улам ууларыгар-хаардарыгар киирбит дьүүллээччилэр аны оччотооҕу балаакка старостатын Вера Бурдукованы туруорбуттара. Вера бэйэтэ дьүүллээччи курдук сананан олорон дьүүллэнээччи буолаары гыммытыттан соһуйа санаабыта. Ол да буоллар бэрт холкутук хороллон туран балаакка ол тахсыбыт быһылаантан бары кэлэйбиттэрин итиэннэ онтон ыла кыргыттар үҥкүү тэрийэллэрин уураппыттарын быһааран биэрдэ. Улахан кыһыылаах кэпсэтиһии сиэр-майгы боппуруоһугар таҕыста. Үгүс оҕолор тутуу управлениетын общественнай үлэҕэр кыттыбаттарын, ыччат комсомол ыытар араас үлэтигэр-хамнаһыгар көһүүнүк сыһыаннаһалларын, хата ол оннугар сорохтор дьонтон-сэргэттэн бүгэн аныгы ыччат сиэригэр-майгытыгар сөп түбэспэт быһыылары таһаартыылларын, биирдиилээн кыргыттар арыгы иһиитинэн дьарыктаналларын. Атын оҕолор онно сутуйар кутталлаахтарын чиэс, суобас, ыраас таптал туһунан үгүстэр ардыгар абаран-сатаран туран сиэрдээх лоп курдук кытаанах этиини этитэлээтилэр. Сороҕор ытаһыы-соҥоһуу да тахсыталаан ылла түмүгэр үс киһини ГЭС тутуутуттан үүрэргэ, комсомол обкома кинилэри төттөрү ыҥыран уураах таһаарарыгар көрдөһүү оҥорорго быһаардылар. Олортон биирдэстэрэ дойдутугар кэргэннээх эрээри манна кэлэн атын кыыһы аймаабыт уол. Иккитэ били туспа бараакка хоммут кыргыттар. Уол мунньах буолан истэ кэлбэтэх кыргыттар буоллаҕына кэлэн баран буруйдарын туох иһин билиммэттэр. Мунньах сүрүн боппуруостара быһаарыллан улахан тыҥааһына намырыырын саҕана тыл этээри ГЭС директора Хадарин турда. Бу түргэн-түргэнник көрбөхтүүр кырыылаах сытыы харахтаах уҥуохтара биллэ сылдьар кубархай сирэйдээх орто уҥуохтаах хатыҥыр киһи. Улахан дуоһунаска саҥатык үлэлээн эрэр киһини оҕолор үксүлэрэ саҥа көрөллөр, тылын-өһүн аан бастаан истэллэр. Бириэмэ төһө да биллибэккэ аастар, түүн буолара бу кэлбитэ, онон кэлин тыл этээччилэр бары даҕаны тиэтэйэ соҕус кылгастык этитилээн баартара. Хадарин даҕаны ол сири кэспэтэҕэ. Куһаҕаннык үлэлииргит, манна кэлэн куһаҕан бэрээдэктээхтик сылдьаргыт сааттаах быһыы диэбитэ кини быһаччы киһи кыбыстар. Манна Сэбиэскэй Союз араас муннуктарыттан түмсэн кэлэн үлэлииллэр. Олор иннилэригэр бэйэҕит республикаҕа таатын түһэн биэрэҕит. Туох аата буоларый? Бу бүгүн бөлөҕүнэн охсуһан общественнай миэстэни аймыыр диэн оннооҕор кыргыттардыын итириэххэ наада. Кыргыттардыын итириэххэ диэри арыгылааһын диэн маннык түбэлтэни таһаарбыт табаарыстары сонно тутатына үөс батааска биэрбэккэ киэр үүртэриэххэ наада бу улахан тутууттан күлэ-оонньуу чэпчэкитик сыһыаннар табыллыбат манна колхуос тутуута буолбатах Сойуус үрдүнэн аатырар государственнай тутуу ыытыллар, онон хас биирдии киһиттэн эппиэтинэс ирдэнэр. Оттон мунньах, мин санаабар, сөптөөхтүк барда. Коллектив сүнньүнэн доруобай эбит диэн мин астынным. Сөпкө кириэйдээтигит буруйдаахтары. Ол гынан баран мунньах арыый кэлтэй соҕус дуу диэн мин этиэхпин баҕарабын, ол сөп даҕаны. Туораттан олорон омос истиигэ коллектив биир да үчүгэй дьыалата суоҕун, наар куһаҕаны оҥорорун, бэрээдэги эрэ кэһэрин, охсуһарын, ииссэрин сиэр-майгы өттүнэн сатарыйбытын курдук таҕыста. Оо, ол мин санаабар итэҕэс. Улахан дьыаланы оҥоро сылдьар Саха Республикатын ыччата манна кэлэн киһи холобур туттуо бастыҥ үлэлээх, туйгун дьиссипилиинэлээх биирдиилээн табаарыстар бүтүн коллективтар даҕаны манна суох буолбатахтар. Холобур ылан көрүөҕүн Кылыычып биригээдэтин бетонщиктар биригээдэлэрэ бүтүн республика үрдүнэн аатырда бу биригээдэ бэйэтин үлэтинэн. Манна Бары саха комсомола ыыппыт ыччаттара үлэлииллэр, үксүлэрэ буоллаҕына кыргыттар дьэ манныктары холобур туттуохха, кинилэри үтүктүөххэ наада. Тиһэҕэр табаарыстар Хотун гээһин дирекцията диэн саҥа улахан тэрилтэ баар эбээт. Аны аҕыйах сылынан тутуу управлениета үлэтин бүтэрэн тарҕаныаҕа, суох буолуоҕа. Соҕотох гээһи үлэлэтэр, көрөр-истэр өрөмүөннүүр ол аата эксплуатациялыыр дирекция эрэ хаалыаҕа. Биһиэхэ үлэҕэ киириҥ. Билиҥҥитэ мин дьиибэргиэм иһин биир даҕаны киһи миигин үлэҕэ ыл диэн сайабылыанньа биэрэ илик. Кэнэҕэс гээһи үлэлэтээччилэр эһиги буолуоххут, республика олохтоох дьоно. Онон үлэҕэ киириҥ. Сотору кэминэн ГЭС эксплуатациятыгар аналлаах араас суол курстар аһыллыахтара маннааҕы гидротехническэй техникум базатыгар. Онно киириҥ, киирэн үөрэниҥ, идэтэ баһылааҥ итиэннэ дирекцияҕа үлэҕэ киириҥ. Мин ыҥырабын эһигини. Хадарин этиитин саҥардыы саҕалаан эрдэҕинэ таһыттан уонча киһи суугунаһан киирэн арҕам-тарҕам миэстэ булаттаан, имики-ньимики олортоон кэбиспиттэрэ. ГЭС директора этэн бүтэрин кытары үөс батааска биэрбэккэ ол киирбит дьонтон биир уһун илиитин биир уһун уол илиитин күөрэччи ууммутунан тура эккирээтэ. Мин манна аҕыйах тылы этэрим син буолар дуо? Мунньаҕы ыыта олорор дьон сирэй-сирэйдэрин көрсө түһэн баран баһаалыста диэн буолла. Уол хойуу сулардыы бытыктаах, борустуой соҕус таҥастаах арай мунаарбыт курдук тэпсэҥнээмэхтээн умса көрбөхтөөн ылла. Мантан этэрим син да. Суох манна таҕыстааҥ дии, барыбыт иннигэр. Кырдьык да оннук диэбиттии уол кэлин саҕа улахан кэлии Уол кэлии саҕа улахан сиэрэй хаатыҥкаларын ыраах-ыраах быраҕаттаталаан, сүүрэ былаан трибунаҕа элэстэнэн таҕыста. Оттомноох буолан баран бэркэ турбут, долгуйбут сирэй-харах дьэргэлдьийдэ. Мин рабочай киһибин. Калугин диэммин, Калугаттан сылдьабын. Көрөргө курдук айылҕаттан калужанин курдукпун. Комсомол буолбатахпын. Мин манна биһиги бары даҕаны бу икки-үс табаарыстарым бааллар. Вася Марайдановы көмүскэһэ кэллибит. Кини дьүүлгэ турар үһү. Сураҕа бүгүн. Хойутаатахпыт да буоллар, Бэртээхэй табаарыс, сэмэй бөҕө, кини бэйэтин идэтинэн үлэлиэн сөп этэ. Кини доҕоттоор, дьоһуннаахай бульдозерист эбээт. Ким да ону билбэт, аахайбат, кыһаммат. Калугин омуннаах, күүрээннээх тыллаах эрээри киэҥ-холку, ыгыма суох киһи буолан биэрдэ. Бэйэтэ нууччалыы аанньа билбэт, сэмэйин судургутун эбиискэтигэр туох буолуой ол удостоверениета сүппүтүгэр Экстреннэй комиссияҕа туттардын эбээт. Дьыала ол формальнай кумааҕыга үһү дуо? Биһиэхэ идэлээх дьон наадалар, оттон кини идэтинэн буллаҕына быһата туйгун бульдозерист. Уолаттар трактордарыгар мэлдьи үлэлээччи. Тоҕо биһиги кинини итэҕэйбэппитий? Эбэтэр ылан көрүҥ, кини оҥорбут да буруйун. Кини дьиҥинэн онно олох да буруйа суох. Биһиги бары онно кулууп таһыгар баар этибит. Букатын алҕас кинини буруйдуугут. Сахалар мин билэрбинэн бэйэлэрэ сүрдээх симик айылҕалаах дьон. Уопсай мероприятиеларга, кыһыл муннуктарга, кулуупка эҥин ыытыллар биэчэрдэргэ, үҥкүүлэргэ кинилэри уйаҕастык сыһыаннаһан, тарда сыһыара сатааһын диэн суох. Хата ол оннугар биир эмэ испит чобуо уолчаан түбэспиччэ туората кыынньыы сатыыр. Иистээн тахсыбыт төрдө үнүр онно сытар. Ити ханнык Иисээн этэҕиний табаарыс? Обкомол кыыһа дьорҕоо баҕайытык ыйытан иһэн, уол араспаанньатыттан иҥнэн мух-мах баран ылла. Кулгааҕар землячество председатель Сидор Айхалов сибигинэйбитигэр эбэн биэрдэ. Табаарыс Калугин. Кулууп таһыгар буолбут айдаан этэбин. Ол айдааҥҥа Марайдаанап олох да суох эбит эбээт. Ахтыллыбат. Кини атын суолга бүгүн буруйданна, онон алҕас саҥара тураҕын, уопсайынан да этиигин түмүктүүргэ уолдьаста. Оннук эбит дуу, Калугин эмискэ оҕолуу элэккэй баҕайытык күлэн кэллэ, сапсыйан кэбистэ, саала иһэ эмиэ күлэн ылла. Чэ буоллун, суоҕа ордук, атыттар бааллара олор да буруйдара уһуоҕа, норуот характера уратытын өйдүөххэ наада, ону билэн табан сыһыаннаһыахха баар этэ. Урукку өттүгэр промышленность аанньа сайдыбатах, техникаҕа идэлээх ыччат аҕыйах сиригэр оннук дьоҥҥо сөптөөх идэ биэрэ сатаан көрүөххэ. Биһиги комсомолбут онно кыһаммат, буруй эрэ тахсарын күүтэр курдук, ону дьүүллүүрүгэр бэрт. Саха сирин комсомола ыыппыт оҕолоро кыһаннахха хайа баҕарар идэни баһылыыр кыахтаахтар, үксүлэрэ 80 кылааһы бүтэрбит ыччаттар. Ол тоҕо кыаллыбатый? Биричиинэтэ биир тэрээһин наада. Тэрээһин кыһаллыы. Оннооҕор бэл төһө эмэ техникаҕа идэлээх оҕолор кэлэн баран миэстэ суоҕуттан атах-бытах үлэҕэ сылдьаллар. Кыайан сатаан туруорсубаттар бэйэлэрэ. Сорохтор кырдьык баҕар квалификациялара намыһах да буоллун, үксүлэрэ холкуос оҕолоро буоллахтара. Биһиги да үксүбүт оннук этии буолбаат Москва биирдэ тутуллубатаҕа. Кинилэри да өрө тарда сатыахха саһыарыахха, сыһыарыахха баар этэ. Холобурга ылар буоллахха Агаша Антонова баар. Колхуоска орто үөрэхтээх кыыс 4 сыл трактористаабыт. Манна эдэргин, уопутуҥ суох диэн чугаһаппаттар. Мордускин диэн баар. Дойдутугар булчут бэрдэ кини мэхээньик хайа баҕарар мотуору биэс тарбаҕын курдук билэр киһи. Ускул-тэскил үлэҕэ анньылла сылдьар. Ылан көрүҥ, табаарыс Калугин. Суох, извините, Кулагин, ээ, Калугин. Обкомол представителэ оҕолуур күлэ түстэ. Баалаамаҥ, бириэмэ ыраатта. Дьыала хүнүнэн уонна туох этэрдээххин. Калугин соһуйан буолуо ах бара түстэ, мух-мах барбахтаан ылла. Оттон дьыала хүнньэ буоллаа ити дии. Ол эрээри ылан көрүҥ, Кирилл Федоровы хайдах курдук техникаҕа сыһыаннаах киһини урут билбэккэ, аахайбакка сылдьыбыппытый. Дойдутугар, төрөөбүт оройуонугар сельхозтехникаҕа кини крановщигынан үлэлээбит. Манна кэлэн Сергей Атаров эмискэ дьик гына түстэ, соһуйбут омунугар буолан тыл этээччи салгыы туох диэбитин аахайан өйдөөбөккө да хаалла. Бэй бу Сергей тахсан тыл этэ турар бу эбит буолбат дуо? Кинилэр Сергейдэрэ. Били, үнүргү Вера төрөөбүт күнүгэр билсибит Сергейдэрэ. Ол иһин да куолаһа бэйэтэ даҕаны бу өйдөөн көрдөҕүнэ хайдах хара бастакыттан билбэтэҕэ буолуой ити. Дьэ маладьыас киһи доҕор, ол иһин буолуо этэ. Бэрт өйдөөх киһи быһыылааҕа ити. Кириили хайҕаан эрэр, саҥардыыҥҥыта хаартытын бырахпыт Кириили экскаваторы баһылаата диир, кыратык курстаннар эрэ машинист бэрдэ буолуо, хайа баҕарар экскаваторы киниэхэ эрэниэххэ сөп диир. Ити ыккардыгар тыл этиитин тохтотуохха сөп буолла диэн саҥалар иһилиннилэр, ГЭС тутуутун комитетын секретара эппитин кэнниттэн түмүк тыл курдук обком Обкомол представителэ кыыс эттэ, бэрт сытыы бэргэн тыллаах оҕолор өйдөрүн-санааларын түмэр этиилээх киһи буолла. Ол эрээри тугунан эрэ, тугунан эрэ кыыс этиитэ Сергей Атаров санаатыгар дубук, быһаҕас, ситэ тугу эрэ табан этиэхчэ эппэт курдук көһүннэ. Ол туох буоларын Сергей бэйэтэ да быһааран билбэккэ олордо. Обкомол представитель ол быыһыгар Калугин этиитигэр тохтуу түһэн ааста. Сүнньүнэн сөпкө этэр эрээри, Саха сирин комсомола ыыппыт оҕолоругар оһуобай бүөбэй наадатын курдук ГЭС комсомола онон эрэ дьарыктаныахтааҕын курдук этии алҕас сыыһа өйдөөһүнтэн тахсар диэтэ. Комсомол советскай ыччат буоллуҥ даҕаны Ийэ дойду иннигэр государственнай дьыала иннигэр быраапкын бырааппыт, иэспит, эбээһинэспит барыбыт киэнэ биир буолуохтаах диэн буолла. Атаров ону эмиэ да сөбүлүү санаата, эмиэ да ханнык эрэ түмүктүүр биир тыл тиийбэтиттэн итэҕэстийэ абаккара саныы олордо. Мунньаҕы салайан ыытааччы землячество сэбиэтин председателэ Сидор Айхалов тыл этээччи ама дьэ бүттэни диэх курдук туттан ыйыппытыгар Сергей Аҕыйах тыл миэхэ баар эбит, диэбитинэн трибуна диэки сүүрэн эрэрин эрэ биирдэ өйдөөн хаалла. Эттэ кини санаатыгар кылгата сатаан, ол эрээри ис-иһиттэн кыһыйан-абаран, оргуйан туран, буоллар даҕаны урут этиллибиттэри хатылаабатарбын ханнык диэн. Ол эрээри эрдэттэн оҥостумматах буолан буолуо оччо-бачча туохтан саҕалаан тууну түмүктээбитин өйдөөбөккө да хаалбыт курдук буолла быһыылаах. Арай кини этэн эрэрэ уопсай баҕайы тылынан алаастарыттан ыырдарыттан аан маҥнай тэйбит оҕолор маннык улахан тутууга соһуччу кэлэн мах бэрдэрбиттэрин ситэ оннун була илик улахан айгырас коллектив олоҕор тута кыайан сыста түспэтэхтэрин ол сүрүн биричиинэтинэн үгүс оҕолор олоххо уопута суохтарын эриллэ мускулла үөрэммэтэхтэрин уонна саамай кылаабынай үксүлэрэ тутууга ханнык да баһылаабыт идэлэрэ суох буолан бары атарах-сатарах тарҕаһан туох түбэһиэх киппэй-туппай үлэҕэ сылдьалларын, оҕолоро ол ымсыыран баҕаран кэлбит баҕа санааларын сатарахсыппытын, сорох-сорохторо бэл хомоппутун кэлэппитин, дьиссипилиинэ бэрээдэк өттүнэн көҥүл босхо ыыппытын куһаҕан содулга кэбэҕэстик оҕустаралларыгар төрүөт буолтун бэлиэтээн тоһоҕолоон этэргэ дылыта. Онуоха эбии хантан оннук болооччу санаа киирэн кээлтэ буолла. Эмискэ комсомол обкомун үрдүгэр түһэн эрэрэ баара. Дойду улахан тутуутугар үлэҕэ путевкаланан кэлэн диэн үрдүк чиэс буолуохтаах. Ону баары көтүмэхтик сыһыаннаһыы түмүгэр хайа түбэһиэх бара-кэлэ иҥэ-бата сатаабыт идейнэй өттүнэн мөлтөх иитиилээх намыһах тутах өйдөөх-санаалаах үчүгэйинэн киэн туттуута суох сорох баламаай ыччаттар сороҕор комсомолецтар даҕаны кэлэннэр республика аатын-суолун түһэн биэртэлииллэр. Сиэр-майгы өттүнэн куһаҕан кэмэлдьилээх икки-үс ыччат аморальнай дьайыылара бүтүн коллективы землячествоны киртиттэ хараарта. Онон мантан инники өттүгэр комсомол обкома ыччаттары хайа түбэһиэх хонууттан хомуйбакка, сыһыыттан сылгылаабакка чахчы сүүмэрдээн, ырытан, бастыҥтан бастыҥнары бу сүҥкэннээх тутууга ыыталлара наадалаах. Сүнньүнэн ылар буоллахха, хотун гээһин тутуутугар сылдьар саха сирин ыччаттара өй-санаа эт-хаан өттүнэн ыраастар, чэбдиктэр, үлэни таптыыллар, ыарахаттартан чаҕыйбаттар, толлубаттар, Ийэ дойду иннигэр хайа баҕарар сорудаҕы толорорго бэлэмнэр. Сергей хайдах-хайдах тыл эппитин билигин да аанньа быһааран өйдөөбөккө, хайдах эрэ түлэй-балай баран иһэр. Ытыс таһыныыта син баарга дылыта, мунньах тугунан-тугунан бүппүтүн хайдах таҥнан хайаан таһырдьа баар буолтун өйдөөбөт. Били саҥа Сергейи аны билбитинэн Калугин Сергейи кытары аргыстаспыт киһи диэх курдук бастаан утаа санаа баарга дылыта дьукаа Кирилли букатын да умнан кэбиспит ханан-ханан олоорто буолан мунньахха кэлэрин кэлбит буолуохтаах этэ. Быһата Сергей Атаарап ис-иһиттэн олус долгуйан туохтан ол үлүгэрдээх эбитэ буолла, абаран-сатаран буһан көймөстөнүй мэй буолан, техникум таһынан элэҥ-сэлэҥ уоттардаах абына-табына мастардаах сырдык хараҥа уулуссанан дьиэтин диэки собус-соҕотоҕун түлэс-балас түһэн истэ. Ол иһэн Сергей кини иннигэр бэрт иллээхтик, наҕыллык сэргэстэһэ хаамсан иһэр уоллаах кыыһы ситиэхчэ буолан иһэн өйдөөн көрдө. Үлэ сменатын дьоно буолбатахтар, барыҥыйга көрдөххө таҥастара-саптара мааны, дьороһон дьап курдук буолан үүт-үкчүтүгэ дылылар. Кыыс дуобат курдук быыкайкаан ханнык эрэ суумкалаах быһыылаах, бэрт кыһалҕата суох, онтунан аадьуо биэрэс дайбы оонньуур уол үрдүк дьылгыр уҥуохтаах аҥар илиитин сиэбигэр анньыммыт, аҥарынан бэрт имигэстик хамсанан кыыһыгар тугу эрэ сэһэргии иһэригэр сөп. Сергей курдук бэрт түҥкүр-таҥкыр түспэккэ, ыгылыйбакка, ыксаабакка мунньах ол-бу диэки кыһаммакка, тырыттаҥнаабакка иһэр быһата күн кыһалҕата суох дьон. Сергей бу эйэ-дэмнээх паараҕа ымсыыра санаата, тоҕо холкуларый, үчүгэйдэрэй, бэл хаамарын бытаардан холкутуйан ылла. Онтон ситэ баттаан ааһан көтөн иһэн хараҕын кырыытынан кыыһы кылап гына көрөн ылбыта. Доҕоор, сүрэҕэ итий гына түстэ. Бу кини Суох, кинилэр нарыйалара бэйэлээх, туох да кыһалҕата суох хааныман нуурайан иһэр эбит. Уола ким буоларын лаппыйан көрө да сатаабата бүтэйдии сүрэҕинэн биллэ Борис. Богдашкин Борис. Сергей дорооболоспокко да хайаабакка да кинилэри иннилэригэр түһээт сүүрдэ. Суох, сүүрдэ буолбатах, куотта кинилэртэн. Куотта тоҕо эрэ кинилэри көрүөн, кинилэрдиин кэпсэтиэн абааһы көрөн кэлэйэн, аны бастакынан Нарыйаҕа абарда. Бу кыһыккатын көр, ыччат оҕо бөҕө мунньустан, кыһалҕаларын, олохторун-дьаһахтарын итийэн-кутуйан туран быһаарсаллар, улахан тутууга кыттар кыахтарын ырытыһаллар. Оттон кини буоллаҕына манна ханнык да кыһалҕата суох букатын түүн буолуор диэри уолаттары кытары күүлэйдээн наскыы иһэр. Бу ханнык сиэргэ батар быһыыный? Онтон Бориска барда. Урдус эрийэн-эрийэн оҕочоос иннин ылар буолбут батаҕа. Быртах санаалаах сидьиҥ киһи тугу да оҥорботоҕо буолан куоска курдук сыбдыйа сылдьан сыарҕа быатын быһан кэбиһэн эрдэҕэ. Сирэйгэ тыаһаппыт киһи баар ини. Нарыйа да баар, көрбөт, билбэт, сэрэйбэт бэйэккэтэ дуу ити дуу ис ньамаҕын дьахтар аймах көхсүнэн харахтаах аатыран биэрэр. Хайа, эргэйэн дуу, тохтооруй, эмискэ Нарыйа саҥата чугдаарда сахалыы, туох да буолбатаҕын курдук аһаҕас судургу. Сергей саарабахтыы түһэн баран, бэркиһээн тохтууругар тиийдэ. Хайа, Сергей, билбэккэ аастыҥ дуу, мунньаххыт саҥа бүттэ дуо? Нарыйа ситэн кэлэн Сергейи сымнаҕас баайытык тоҥолоҕуттан ылла. Мин бу үөрэхпиттэн иһэбин, күрүөхпүн саныы-саныы контрольнай үлэлээх буоламмыт. Хайа дьэ төһө бэрт мунньах буолла. Сергей дьэ бабат дии түстэ. Арба кырдьыкта Нарыйа үөрэҕиттэн истэҕэ, өйдүөх да баар эбит, ити аата кини хайдах буолар быһыытай? Киһи кыбыстыаҕа арааһа санаан. Ол иһин ама кинилэр Нарыйалара, кини Нарыйата оннук содур быһыыланыа этэ дуо? Оттон Нарыйа бу буоллаҕына атын аргыстаах этим диэн бөрүкү кыһаммакка Сергейи кытары наар сахалыы сэһэргэһэ истэ. Борис да ону сөптөөҕүнэн ааҕыммыттыы ойуччу соҕус туттан хаамар. Онтон биирдэ ханнык эрэ уопсай дьиэ таһыгар кэлэн кини хоруй да эрэйбэтэхтик быраһаай тылын ыһыктаат эмискэ элэс гынан хаалла. Нарыйа эмиэ ону үтүктэрдии, кини диэки бэрт кыратык хайыһан көрөөт кылгастык суолтатыгар эрэ курдук до свидания диэн ылла. Мунньах сонунун атын ол-бу да туһунан ону-маны кэпсэтэн Сергейдээх Нарыйа хаамсаамахтыы түстүлэр, уопсай дьиэлэрин хаста да илгийдилэр быһыылаах. Бүгүн сарсыардаттан кыра Бүрэдэһэн былыттаах күн этэ, онон буолуо хабыалас тымныы сөҕүөрүйэн, мүрүүн салгыннаах бүтэҥи тыастаах-уустаах киһи налыччы соҕус хаамыан сөптөөх түүнэ буолбут. Сулустар урут бытархан тымныы түстэҕинэ оргуйа олорор курдук хойуу тумантан мэһэйдэтэн көстүбэт буолаллара, билигин аны былыт кэтэҕэр хаххаламмыттар, ол оннугар улахан тутууну сырдатар күүстээх түүҥҥү прожектордар уоттара бөһүөлэк кытыытын онон-манан Үөһэнэн бүтэйдии лүҥкүрдэ тунаартан көрдөрөллөр. Сергей Нарыйа илиитин илиитэ тоҥорун билэн кини суумкатын көрдөөн ылан улахан үтүлүктээх илиитинэн ботуччу харбаан истэ. Арба даҕаны Сергей эн харчыгын ханна гынныҥ? Кэпсэтии быыһыгар түбэһиннэрэн Нарыйа эмискэ ыйытта. Сергей бастаан Нарыйа тугу этэрин өйдөөбөккө гынан иһэн кэлин дьэ өйдүү биэрдэ. Ээ, били бириэмийэбитин дуо? Дьоммор переводтаабытым, киһиргии соҕус быһаарыы суруктаан туран. Оттон эн, уой мин ханна да гыныахпын булбакка сылдьабын, эһэбэр биэриэхпин ыыра ыллыа суоҕа, күүспүнэн биэрдэхпинэ манна хонтуораҕа төттөрү аҕалан биэрэрэ чуолкай. Судаарыстыба харчытын босхо ылбыккын тугу оҥорон кыайан-хотон ыллыҥ диэн мөҥүөҕэ диэн кыбыстабын даҕаны. Бэйэм да санаам буолбат. Бухгалтерияҕа бэйэм төттөрү биэриэхпин өссө ордук сааттаахха дылы бары күлүү гыныахтара турда. Дьэ эрэй диэтэҕин. Сберкассаҕа уурдаран кэбис Нарыйа. Тыый, онно хайдах ууралларын билбэппин ээ, эчи кыбыстабын даҕаны. Мин барсан көрдөрүөҕүм. Ый аайы хамнаспыттан чорботунан отуттуу биэ уоннуу сүүһү онно мин уурдарааччыбын. Хойут элбээтэҕинэ дьоммор ыытыам дии саныы сылдьыбытым. Ити соһуччу муора харчыланан хааллыбыт дии, ол иһин лөскөччү ону ыытан кэбистим, соруйан соһуйдуннар диэн. Оттон инньэ гынан көрөөнүбүн эчи элбэҕэ да бэрт, саатар аҕыйах аҕыйах соҕуһа буоллар тоҕо итиччэ харчыны биэрдилэр, дьиэрэй суоҕар эрэй. Нарыйа үп хаалыа суоҕа, баҕар сотору сыбаайбалаары тиргиллэн туруоҥ. Ээйиис, Нарыйа соһуйбут кытыы саҥаллайа түстэ, тугу эрэ толкуйдуурдуу чочумчаах баран ылла. Тохтоотоххут буолуо. Нарыйа ордук кэбэҕэстик хайыҥ охсуммутун Сергей бэлиэтии санаан аһарда. Истэҕин дуо, Сергей, Москва төһө эрэ үчүгэй дойду буолла. Эн сылдьыбытыҥ дуо? Кыыс түөһүгэр толору салгыны иҕарыйан тыастаахтык үөһэ тыынан ылла. Суох иликпин, киинэҕэ көрдөххө үчүгэй, үчүгэйэ бэрт. Оттон сылдьыбыт дьон араас баар диэн кэпсииллэр дии. Көрө мин Москваҕа тиийэрим буоллар, Аан бастаан Аан бастаан тугу гыныаҥ этэй диэ Нарыйа Сергей тоҥолоҕун ыга тутан бэйэтигэр сыһыара тардан ылла. Чэ, тугу гыныаҥ этэй диэ Дьэ билбэтим. Чэ этэ, таайа сатаа. Ким билэр доҕоор мороженое үрдүгэр түһүөҥ эбитэ буолуо. Вот сыыстыҥ, миигин олох да билбэт эбиккин, билэ илик эбиккин. Театрга? Ээ, суох, ол эрээри син сидьиллиэ эбитэ буолуо. Ол гынан баран. Кэлин, уот аан бастаан, оччоҕо тугуй? Уот аан маҥнай мин тиийээт да плавательнай бассейҥҥа дуоһуйуохпар диэри сөтүөлээн да сөтүөлээн тахсыам этэ. Мин сайын сөтүөлүүр курдук сөбүлүүрүм суох. Нарыйа эппитин чиҥэтэн биэрэрдии ырыых-ыраах атыллаталаан ылла. Көрө оннук кыһыннары түптэ тымныыга аһаҕас халлаан анныгар сөтүөлүүллэр үһү. Уута ипичигэс үһү. Кыһын тымныыга бассейн үрдэ баата курдук туманы үллүнэн баран сып-сылаанан тыынан илгийэ турар буолар үһү. Уута буоллаҕына купоруостаах, инньэ гынан ып-ыраас күп-күөх үһү. Онтон ханна тиийэҕин? Онтон доо, онтон Новай Арбатка таксинан элээрдэн тиийэбин. Москва саамай современнай района. Онно Большой Арбат диэн Москваҕа суох аатырбыт улахан ресторан баар үһү. Ону кэтэҕинэн эргийдэххэ, мээлэ киһи билбэт, бүгэн турар бүөм да бүөм баар үһү. Бүөм бар бар баар үһү. Самый современный, самый шикарный Европа биир бастыҥ баара. Онно адьас ити дьиҥнээх киинэҕэ курдук үрдүк олоппосторго тахсан олорон эргичиҥнии-эргичиҥнии талбыт коктейльгын оҥорторон иһэр үһүгүн. Коктейль диэни билэҕин да? Билэҕит утах ээ, муустаах. Арай сөбүлүүргүнэн көрөн онно коньяк эптэрэҕин. Уу, мин коньяга суох олох көннөрү коктейли сакаастыым этэ. Онтон Онтон Сокольники пааркаҕа тэптэрэн тиийэбин. Нарыйа ыйытыы да күүппэккэ өрүһүспүт курдук салҕаан барда. Хайа оттон Кыһыл болуоссаппыт, Ленин хайата, Останкино, Останкинота араас музейдарбыт, мавзолей. Ээ, олорго сылдьан буоллаа дии. Только кэлин, Нарыйа мэһэйдээмэ диэбиттии сапсыйан кэбис. Көр эрэ, ол Сокольники пааркаҕа комната смеха баар үһү. Киһини араас быһыылаан-таһаалаан көрдөрөр. Бүтүннүү сиэркилэ дьиэ, наһаа дьиибэ. Көрө онно киһи киэһэ хараҥа буолуута сырыттаххына олох таах бэйэ-бэйэлэрин көрсөн турар дьон уураһа турар буолан көстөллөр үһү. Киһи да күлэр, наһаа дьиибэ булбат да, Нарыйа санаан кэлэ-кэлэ саһыгыраччы күллэ. Хайа Нарыйа, хантан итини эн барытын билэҕин? Нарыйа күүрээннээх кэпсээнигэр таттаран кырдьык да соһуйан Сергей ыйытта. Тыый оттон киинэлэргэ көстөөччү дии, кини, кинигэҕэ да суруллар уонна оттон көрбүт сылдьыбыт да дьон кэпсээннэрин истэр буоллаҕым дии. Кэлин этиитин Нарыйа хайдах эрэ улам аччатан симэлитэн симэлитэн таһаарбыта. Бириэмэ ыраатан кэпсэтии сонуна да уостарга баран оҕолор арахсарга сөп буолтун бүтэйдии таайбыттара. Уопсайынан таһыгар Уопсайын таһыгар эргийэн кэлэн Нарыйа саҥата суох Сергей илиитин суумкатын ылбыт илиититтэн суумкатын ылбыта Сергей Нарыйаны аан үрдүнээҕи лаампа уотун сарыалыгар уун-утары одуулаан туран быстахтык аат харата ыйыппыта Борис арахпат дуу Арахпат киһи баар дии, Нарыйа куолаһыгар кыйаханыы биллэн ылла. Хайа дойдуттан сылдьар үһүнүй бэйэтэ? Ыраахтан, кыыс куолаһыгар эмиэ үөрүүлээх дорҕоон күүрэн кэлбитэ. Бадаҕа сибилигин аҕай кэпсии, хайгыы испит куоратын кэрэ өйдөбүлэ өйүттэн тахса илигэ. Онно төрөөбүт, онно улааппыт үһү. Дьоно онно бааллар эбит. Аҕата художник, ийэтэ актриса үһүлэр. Эһэтэ генерал дуу, Сергей Нарыйа этиитин салгыыр курдук таһаарда. Хайа бэйэҥ да билэр эбиккин дии. Билиминэ, балаакка бииргэ олоорпут кэккэлэһэ сыппыппыт дии. Мин киниэнин оннооҕор буолуоҕун билэбин, Сергей таайтарыылаах баҕайытык эттэ. Нарыйа тугу да хардарбата, саннын ыгдаҕары гыннаран кэбистэ. Нарыйаа, Сергей кыыһы икки окумалыттан тутан сыһыары тарпыта. Эн мин көрдөһүүбүн суох, көрдөһүүн диэххэ дуу, сэрэтиибин диэххэ дуу, өйдүүгүн да? Өйдүүбүн Сергей, кыыс оргууй сибигинэйдэ, кырыаран хаалбыт түү бэргээтин сүүһүн уол сыҥааҕар өйүү аста. Куолаһа Сергейгэ хайдах эрэ хайы-үйэ барыҥны бары өйдүүр, сиппит-хоппут кыыс куолаһа буолан иһилиннэ. Кини туһунан этээн буолбат дуо? Кини туһунан кытаат, сэрэн, сыыһырыма өрүү Ис санаата куһаҕана эбээт киниэнэ, мин билэбин. Туой инньэ диигин да туох оннук куһаҕаннааҕа буолла, күүскэ үөһэ үөһэ тыынан иһэн Нарыйа эмискэ эргичис гынаат аанын диэки ыстаммыта. До свидания, Сергей, спокойной ночи. Сергей онуоха туох диэн хардарбытын өйдөөбөт, ол дьиҥинэн суолтата да суох туох да диэбит буоллун, кылаабынайа Нарыйа куолаһа. Хаҕыс, тоҥ өссө ону ааһан дьорҕойуох курдук иһиллибитэ. Кини куолаһа Сергей кулгааҕар Бу сибилигин да иһиллэргэ дылылар, ол тыллар тимирдии лыҥк лыҥкына «До свидания, Сергей, спокойной ночи» суох кыыс туох эрэ буолбут уларыйар суолга киирбит абалаах да киһи буоллаҕа бу Борис Богдашкин хайы-үйэҕэ кыыс санаатын оонньоппут хайдах гынан гыныах баҕайыный ити хайдах Сергей кинини тэйитэрий? Бэйи ити эрээри Сергей Нарыйа иннигэр наһаалыыра буолаарай хайа, ол оннук туох бырааптааҕый дуу, эбээһинэстээҕий дуу кини? Тоҕо олус буойа-хаайа сатаата кинини? Өһүргэниэн да сөп ээ, кыыс бэйэтин бэйэтэ бас билинэр үлэһит киһи буоллаҕа. Мин даҕаны эн саҕа өйдүүр өйө суох үһүбүн дуо? Мин тугу саныырбын тоҕо орооһоҕун, көҥүл сылдьарбар эн тоҕо туорайдаһа сатыыгын диэн туруон сөп эбээт. Сергей араас санаалары бэрийэн буккулла сытта. Түүн да ырааттаҕа да уута кэлиэх быһыыта суох. Сатаатахха лаампаларын да уота сырдыга бэрт. Кирилл утуйбакка бэлэмнэнэ олорор. Гришалаах Володя муннулара тыаһаабыта ырааппыт. Кириллиҥ дьэ дьүккүөрдээх киһи эбит. Эскаваторга ученигынан Киириэҕиттэн ыла араас учебниктары, кинигэлэри штурмалаабыта ыраатта. Бэйэтэ инньэ диэччи. Дьэ, тутан баран илиитин араарбат идэлээх саха уола буолан биэрдэ. Бу хаартыһытыҥ баара. Сиргэ кинини бэйэлэрин икки ардыларыгар оонньоон итинник хос ааттыы үөрэнэн хаалла. Саатар бүгүн мунньахтаан хойутаан эбэтэр санаата оонньоон ааҕарын тохтоппотох буоллаҕа үһү. Бу киһиҥ урут хаартылыыр эрдэҕинэ арааһа эмиэ бу курдук дьулуурдаах оонньооччу эбитэ буолуо. Үлэлээтэҕинэ үлэтигэр эмиэ маннык киһи буолуо бука. Сергей да экзамены бу кэллэ гынан баран бэйэ тохтоотоххо буолуо бу түүн баҕас үөрэппэт ини доҕоор киэһэ сөпкө да кээлтэ буоллар мунньах этилүгэрдээх күүрээнин кэнниттэн өһүллэ охсон өйүн-санаатын булунан бэлэмнэниэҕэ саарбах суол эбитэ буолуо ээ. Киһи-киһи майгыта туһунан диэн кини итини ааттаан эрдэхтэрэ. Ити эрээри мунньахха син үгүс оҕо кэлбэтэх. Оо, арыйталаан көрбүт киһи төбөлөрүн иһин тугу-тугу хаалана сылдьаллара буолуо сорох-сорохтор баҕас Нарыйа маладьыаһын хата кэлиэн баҕарбыт эбит Нарыйа диэ Оо, ити эрээри оҕоккото, куйаххата бэрт киһи санаатыгар туох барыта судургута кэбэҕэһэ. Ол да иһин үөрэҕин быраҕа-быраҕа манна талаһан кэллэҕэ. Эмиэ тоҕо кэлээхтээбитэй даа. Хата үчүгэй оҕолорго Вералаах сабыдыалларыгар түбэстэ. Атын ити айдааннаах оҕолор курдук коллективка түбэспитэ буоллун, кутуруктарыгар хайа баҕарар сөрүө этилэр, ким баҕарар кэбэҕэстик албынныан сөп этэ. Ити табытала куура илик чыычаах оҕотун. Борис диэ. Борис дьиккэр бүгүүһүн сааммыта, хабырыммыта бэрдэ. Санаатын ситэн тэйэр эрэстиин буолуо, хайдах гыныах баҕайыный, эмиэ да оннук курдук, эмиэ да Сергей бэйэтэ ордук уустугурдан көрөргө дылы. Күнүүһүт буолсу дуу, хайа үөдэн хойут кэргэннэннэҕинэ, аны Нарыйаны билбэтинэн бэйэтэ таптаан кэбиһэн маннык муҥнанар дуу. Ол эрээри хайа, тапталлара диэн атын соҕус ини, Нарыйаны таах көннөрү сөбүлүүр эрэ буолуохтаах, оннукка дылы дии билиһиҥҥитэ. Оччоҕо Борис Нарыйаҕа чугаһыы сатыырын биллэр эрэ, ити тоҕо наһаа ыксыыра буолуой? Нарыйа да киһи кэлэ турар турарый Хайыай, сырыттар сырыттын, бэйэтэ чугаһаппата сөбүлээбэтэ да бүттэҕэ дии, кырдьык да чугаһаппат быһыылаах. Сергей ситэн кэлэригэр ырыых-ыраах хаамсан иһэллэрэ. Кырдьыга да Нарыйа оннук кэбэҕэс киһи буолбата ини, доҕоор, ити Сергей бэйэтэ ордук уустугурда сатыыр, наһаалыыр быһыылаах. Биирдэ Настялыын эмиэ ол армияттан кэллэҕин сайын ровно ыһыаҕы баттаһа кэлбитэ Настя оччолорго онуһу бииргэ бүтэрбит кыргыттарынаан тутуспутунан холкуоһугар ыанньыксыттаан көтө сылдьаллара. Күүрээн-хаараан дьон этилэр, дойдулара барахсан тупсан толоруйан да турар кэмэ этэ. Күөх бөҕө, сибэкки бииһин ууһа, чыычаах ырыата дэлэйэ кэҕэ этэрэ. Ахтан да кэллэ этэ, онно Сергей дойдутун, дьонун-сэргэтин, нэһилиэктэрин ыһыаҕар Настялыын наар бииргэ сылдьыбыттара, онтон харсыныгар оройуон спартакиадатыгар киирбиттэрэ. Настя онно эстафетаҕа кыттыбыта уонна 400 метргэ сүүрэн кыл мүччү төрдүс миэстэ буолан кыһыппыта баара. Сергей ол си буолуохтааҕар мас тардыытыгар киирэн үһүс буолан билэр дьонун соһутан турардаах. Киэһэтигэр стадиоҥҥа оһуохай үҥкүү буолбута, онно бэркэ да үҥкүүлээн истилэр этэ. Настя эрчимнээх турбут-олорбут бэйэтэ хайдах эрэ киһи дьиибэргэ куратыы сымнаан нусхайан хаалбыта. Хайдах да тут хамнат, кыһаныа суох, барытын көҥүллүөх айылааҕа. Биир түгэҥҥэ бэл Сергейгэ хараҥаҕа балыйтаран дьон симсиитигэр түбэһиннэрэн Настяны соһуччу уураан ылыах санаа көтөн түһэ сылдьыбыта толооһурҕаан ордук толлон даҕаны туттунан турар. Ону баара дьэ абалаах суол диэтэҕин Сергей сатаабат үҥкүүтэ саҕаланан таах турдахтарына биир билбэт уола кэлэн Настяны илдьэ баарта, Сергей ону өйдөөбөккө да хаалта, хайдах баартарай да ол курдук киһитэ элбэҕэ бэрт буолан дьоно таастыы тимирбиттэрэ. Ол үҥкүү бүтээтин кытта тута иккис саҕаламмыта Сергей санаатыгар күүппэхтии түһээт абаран площадкаттан тахсан барбыта. Настя кинини хойутуу оһуохайтан булан ылбыта, көрдөөбүт быһыылааҕа. Сергей куруубайдаабыта, өһөспүтэ, ыараханнык саҥарталаабыта. Онуоха Настя уордаахтык биир тылы бырахпыта. Тугуй мин? Эйиэхэ бас билиҥ үһүбүн дуо? Хомойон кыһыйан биллэ сылдьар түөһэ өрүтэ эппэҥнии турара бу баарга дылы. Сергей мах бэрдэрбитэ тугу да булан утары этэр кыаҕа суох буола түспүтэ. Кырдьык, кини онно сыыһан, алыстаан турар. Итинник майгы киһи аайы баара дуу, киниэхэ эрэ иҥмит кэмэлдьитэ эбитэ дуу. Баҕар олус күнүүһүт буолан Нарыйаны туох таах көтүрүү саныыра буолуо. Оччоҕуна онтун куһаҕан төлөрүтүн иннэ сатаан көрдөххө сатанар. Ол эрээри бу 25-6 сааһыгар диэри онно-манна сылдьымахтаан, ону-маны истимэхтээн, билбэхтээн биэрдэ ини, дьон-сэргэ быһыытын-майгытын Нарыйатааҕар баҕас ордук билэрэ чуолкай. Дьэ туох-туох буолан күөрэйэн тахсан иһээхтииллэр буолла, бу чаҕаан улахан тутууга кэлэн сиик туман буолан симэлийэ тарҕаммыт өссө да ситэ буһа илик ийэ аҕа оҕолоро барахсаттар. Сергей өйдөөн көртө хоһун уота номнуо уйаҕа умулла охсон хаалбыт этэ. 11-ис. Биригээдэ урукку мунньаҕын кэнниттэн аҕыйах хонон баран Марченконы Женя звеноводу уураппыттара. Кини оннугар Сергейи буол диэн дии сылдьыбыттара Сергей саараҥнаабыта. Бииринэн сотору кэминэн сварщик буоларга экзамен туттарыахтааҕа. Кини оччотооҕу санаатыгар удостоверение ыллыҥ да сонно тута щит биэрэн үлэҕэ анаабытынан барыахтаахтар. Тутууга бэрт оннук буолааччыта суох иккис идэни саппаас эрэ быһыытынан баһылыахтааххын диэн көрбүттэрин итэҕэйбэтэҕэ, ылымматаҕа. Иккиһинэн санаан көрдөҕүнэ уһулар туһугар бэйэтэ мөккүспүт киһитин миэстэтин ылара аныгы сиргэ табыгаһа суох курдук тахсара. Дьиҥинэн ыллахха, Сергей зерноводтуон сөп этэ, санаата кэлэн, баарынан-суоҕунан үлэлиэ этэ. Үлэни баҕас бука табан тэрийиэ эбитэ буолуо, тоҕо эрэ хото саныыр. Ону баара кырдьыга сварката мэһэйдээбитэ. Чэ буоллун, үрдүк квалификациялаах үлэҕэ тардыстар киһи баҕатын хаайыллыбат диэн улаханнык моһуйса барбатахтара. Онон звеноводунан Женя оннугар Жора Кочергин анаммыта. Женя уурайаатын кытары тута Климчук Витя Витька матрос үлэтиттэн эмиэ уурайбыта. Онон кинилэр оннуларыгар Кочергин звеноводугар звенотугар икки саҥа уол киирбиттэрэ. Звено дьэ эйэ-нэмнээх биир санаалаах үлэҕэ дьулуурдаах звено буолбута. Уруккуга холоотоххо санаа-оноо баттаабата, бэйэ-бэйэҕэ хардарыта эрэнсиилээх сыһыан, күүһү-күдэҕи мэлдьи бииргэ түмэ сатааһын, этэргэ дылы үлэ ыарахаттара сылаарҕааһын даҕаны ырыанан доҕуһуолланар күннэрэ кэлбиттэрэ үчүгэйэ бэрдэ. Үлэлиир киһи дьэ үлэлиэн сөп эбит да, Сергей соторутааҕыта экзаменнарын туттаран бүтэн сварщигынан көһөөрү кынатын куурда сөптөөх түгэн түбэһэрин күүтэ сылдьар. Онон өр кэм устата үлэлээбит, дьэ сүһүөҕүн булбут звенотуттан сотору кэминэн барыахтааҕа. Саха оҕолоро сваркаһыттар курстарын барыта арааһа алтыы-сэттиэ буолан бүтэрдилэр быһыылаах. Олор истэригэр Вералаах Лариса Эрэй бөҕөнөн, кыргыттар курска бастаан утаа син ымсыыран баҕаран киирбит курдук эрээри эрээрилэр кэлин туохтан эрэ ыһыктынан кэбиспиттэрэ. Үөрэхтэрин ыарырҕаппыттара дуу, сөбүлээбэтэхтэрэ дуу, эбэтэр үөрэтээччилэр кинилэр үөрэнэллэрин соччо биһирээбэт курдуктарын билэн санаалара түспүтэ дуу биллибэт. Кэнникинэн үөрэхтэригэр аанньа сылдьыбат, көтүтэр-хайыыр, кыһаллан конспектаммат, аахпат, бэлэмнэммэт буолан хаалбыттара, экзаменнарын туттара сатыа да суох курдук буолбуттара. Ону билэн Сергей күүһүнэн кэриэтэ такайан экзамен тиийэн кэлбитигэр учебник булаттаан, конспегын уларсан, хайаан да туттарсан көрөн баран хаалалларыгар модьуйбута. Кыргыттар ол эрэ күүһүнэн сүрэ да бэртини, туора киһи кинилэр иннилэригэр итиччэ сүүрэ-көтө сатыырын, киэр садьыйыахтарын экзаменнарын туттарсарга сөбүлэспиттэрэ. Туттарбыттара кимтэн да итэҕэс эппиэттээбэтэхтэрэ, үөрүү-көтүү бөҕө буолтара, ол махталын баһыыбатын барытын сэргигэ туһулаабыттара. Лариса кылгас былаачыйатын тэллэҕэ эһиллэҥнээн куобахтыыр курдук ыстаҥалаан кэлэн, Сергейи моонньугар ыйааста түһээт, икки иэдэһиттэн хаста да уураамахтаан ылаттаабыта. Вера холку мугутаан, Сергей эҕэрдэлээбитигэр «Оо, дьэ, ити барыта эйигиттэн» диэн ытыһын ытыһыгар охсунан ылбыта. Хара бараан сирэйэ кыаһаансыйа тэтэрбит тириппит хоруппут этэ. Киэһэлик дьон бары туттаран бүтүүлэрин саҕана үһүө түмүктэрин истэ тиийбиттэрэ оҕолор бүтэ охсон тарҕаһыталаабыт этилэр. Арай курстарын старостата икки холуочук уоллуун тахсаары аҕай турдахтарына олорго кэтиллэ биэрбиттэрэ. «Ой, Володя, түмүк истэ кээлпит дии биһиги Лариса бокуойа суох старостаҕа тиийэн сыста түспүтэ. Этиий, биһиги түмүкпүтүн. Оргуйдаан, оргуйдаан оҕолор, биир улахан уол толоос томороон баппаҕайдан нэлэтэн оҕолору күөйэ сата быластаабыта. Хата, барсын биһигини кытта. Тохтуу түһүҥ оҕолор, староста туора хааман холуочук уолаттарын кытта тугу эрэ ботур-ботур кэпсэтэн ылаата оҕолорун эппитэ. Кыргыттар, барсын, биһиги дьиэбитигэр. Түмүкпүтүн онно истиэхпит. Итиэннэ эмиэ быластаан кыргыттары эргилиннэри хаһыйталаан, иннигэр уктан аан диэки дьулуруйбута. Ларисалаах Вера сирэй-сирэйдэрин көрсөн күлсэ түһэн баран, уолаттары кытары саҥата суох тахсыһа турбуттара. Сергей дьиэ иһигэр соҕотоҕун туран хаалбыта. Онно эмиэ Сергей абарда да этэ, туох эрэ кыайан быһаарыллыбат солуута суох быһыы тахсыбыта кини санаатыгар. Көстөн турар итирик уолаттары кытары барсыы диэн. Лариса чэ буоллун даҕаны киниттэн оннооҕор буолуоҕу күүтүөххэ сөп. Бу Вера туох буола хоройо сытыйан бэрээдэктээх да киһи буолуохтаах этэ. Кини дьиэлэригэр илдьэн түмүк иһитиннэрии хааттаахтара. Холоон ини ону кыргыттар сэрэйбэт бэйэлэрэ дуу. Оттон оччоҕо Сергейи эмиэ илдьэ барыахтарын кини эмиэ түмүк истиэн баҕаран кэлсэргэ дылы гыммыта дии. Солуута да суох дьон буоллахтар ардыгар бу кыргыттар диэн. Сергей таһырдьа тахсан тоҥолох-тоҥолохторун ылсан тэйэн эрэр оҕолорго сахалыы хаһытаабыта. Кыргыттаар, уолаттарга холуочуктар эбээт көрбөккүт дуо? Туох үчүгэйи көрөөрү барсаҕыт? Уолаттар кыргыттары саҥардыы бокуой биэрбэккэ дэллэритэн илдьэ турбуттара. Кыргыттар Сергейгэ хоруйдуулларын оннугар өҥөйсөн көрсөн туох эрэ дэһэ-дэһэлэр күлсэ сыһыгыраспыттара. Итирэллэрин саҕана Күрүөхпүт, Вера көрүдьүөстээхтик күөрэччи тардар саҥата иһиллибитэ. Сергей эмиэ били Нарыйаны санаатаҕына буоларын курдук сүрэҕэ нүөлүйбэхтээн ылбыта оо ханна-ханна тиийэн түгэнэн иһээхтииллэр буолла кыргыттар муҥнаахтар, сайаҕастар эбээт эбээт адьарайдарыҥ кыайан көмүскэнэрэ суох мөлтөх хааннаах удьуордар арыт ардыгар олус солуута суох буолан хаалар кыайан киһи өйдөөн биэрбэт аймахтара. Аймана хаалбыта ол онно Сергей сүрэҕэ-быара туох эбитэй ол, ол эмиэ күнүү дуо? Бу билигин кини эмиэ күнүүлүү саныы олорор дуо? Эбэтэр көннөрү сөбүлээбэт, абарар эрэ буолуо дуо? Ол туох абааһытын баран Лариса бачча көрүлүүр күнүс дьон-сэргэ бүттүүнүн хараҕын ортотугар абааһы киһитин Витька Мотуруоһу кытары арыгы иһэ олороро буолуой? Витька урдус кинини звеноларыттан тэскилээн баран ханнык үлэлээн Эрэрэ буолла, сылаас сири булбут эрэстиин буолуо. Лариса бүгүн үлэлээбэт буоллаҕа дуу, бу нэдиэлэ устата кинилэр сменалара күнүһүн түбэһэн үлэлиир курдук Сергей өйдүүр. Ыалдьан больничнай ылбыт буоллаҕа дуу. Ларисаҥ үөрбүтэ-көппүтэ, сэгэлдьийбитэ сүр. Сергей баарын билбэт быһыылаах, хайыһан да көрбөт. Витька кисиэмийэ. Ол эмиэ кутунна, уоран, сиэбиттэн кыһыл эбит. Ларисаҕа кута соруммата, испэккэ олорбут быһыыта. Тугу эрэ эр луҥха кэпсэтэллэр, аһылыктара дэлэйэ сүрдээх, хайалара эрэ байбыт быһыылаах хамнаһы буойуй аҥарыгар счекка харчы суох буолан биэрбэттэр үһү диэн эмиэ кэпсээн баара. Иһэн эрэллэр, охсуһуннардылар. Лариса тугу эрэ саҥарар тохтоло суох күлэр. Виска хайдах эрэ оччо настроениета суох курдук сөҥ соҕустук туттар. Көр эрэ, Лариса бу сырыыга эмиэ испэтэ, уоһун эрэ укта быһыылаах. Алюминиевай курууска барахсан көһүннэрбэт иһит төһө баарын суоҕун Витька обургу мэлис гыннарда ээ буолумна итини там гыннарыах бэйэлээх буолуо дуо хайа били сүппүт оҕобут ол кэлэн кылбайан олорор эбит дуу эмискэ Сергей кулгааҕын үрдүгэр Таня кыыс саҥата умайыктанна ой Сергей здравствуй иллэҥ ини бу миэстэҥ Таня үлэтин таҥаһынан сылдьар эбит ол да буоллар онтон мэһэйдэппит быһыыта биллибэт сып-сап курдук кирдээх иһиттэр остуол аҥар эҥэригэр саҕайталаан подностаах аһын оннун буллараат подноһун илдьэ илдьэн уура охсон ньуоска биилкэ элэстэтэн аҕалан куду-хада аһын үрдүгэр түһүспүтүнэн барда. Таня бу туохха тахса сылдьаҕын? Ээ, таах сибиэ, Таня килиэптээх илиитинэн сапсыйан кэбистэ. Дьонум хамнаһа Һыы биэрэллэрин биэрбэттэрин биллэрэ ыыппыттара хата дьон саҥата бөҕөнү иһиттим. Но ол тугу саҥараллар? Тойоттору, дьон наһаа сүрдээхтэр биирдэ хамнас ылымаары букатын хоргуйан бараары гыммыт курдук да тулуйа да түһүөх баар этэ. Сорохтор харчы кыайан тиийбэккэ ааспыт сырыыга эмиэ ылбатах сурахтаахтара. Буолтун да иһин, чэ мин билбэт киһи иһиттэхпинэ быһата тутуубутун Сотору сабаллар үһү эбэтэр тойотторбут бастаах бастаах өртүттэн көрөн үүртэлииллэр үһү Батурины бастатан туран. Ол курдук тутуубут кэлтэй ночоокко барбыт, онон табылыннаҕына бу ылбатах хамнаскытын өрүү да биэрбэтэхтэрин көҥүллэрэ курдук. Таах дойҕох эбит, истимэ. Миигин даҕаны итэҕэй Дэҕэ диэтэҕиҥ дуу таах, кэлэйдим эрэ ити оҕобут Витятын кэм да атааран бүтэ илик эбит дуу Таня Ларисалаах диэки кэҕис гынна. Витябын атаарабын диэн икки хонуктааҕыта барбыта ээ, дьиэтигэр көстө илик. Ол ханна атаарарый? Сах билэр уһун солкуобай көрдүү барар ини, мантан кыайан онтун булбатах быһыылаах. Тоҕо бара илик буоллаҕай, тиһэх ахсаанын аахсан бүппүт этэ иллэрээ күн. Ол иһин баай остуоллаах эбиттэр дии. Дьонуҥ барбах эрэ Арыгылаахтар Сергей аһаан бүтүөх киһи таах олоруохтааҕар чэйин булкуйан лыҥкыната олордо. Буолуо, Эн миигин күүтэ түһэр инигин мин сибилигин бүтүөм. Дьоммор киирэ оҕустахпына хатан ыксыыбын. Үөһэ тахсан бетоннаах массыынаҕа олорсорум буолуо. Баҕар, мантан да киирээччи көстүө Таня минин иһэ охсон иккиһин сиэн кумахта кумахтаан барда. Терпеть не могу безобразничать. Үлэни тойу барытын быраҕан икки түүннээх күн биир киһини кытары куодараһыы. Кыыс киһи баран икки хонук тухары дьиэтигэр көстүбэккэ сүтэн хаалара диэн вообще неприлично. Дьэ биһиги тутарбыт буоллар Исаны. Саатар ол киһибит даҕаны киһи күттүөннээх киһи эбитэ буоллар. В том-то и дело, Таня өрө хабылла түстэ, кыыһырдаҕына ардыгар нууччалыы ыларын бэйэтэ да аахайбат быһыыла. Последний лодырь, пьяница, грубиян киэнэ атамаана булан-булан өссө бабник буолуо, онтон матыа дуо итинник баҕайы. Туох билиэй Таня эн миигин баалаама баҕар Ларисаҕа тол иһин арахпата буолуо Витькаттан. Ээ суох кэбис куһаҕаны санаамаҥ. Таня төбөлүүн биилкэлин илиитин бүтүннүү илгистэ түстэ. Ол өттүгэр баас Лариса бэйэ киһитэ. Бэҕэһээ түүн ойдом тетяҕа хоноохтообут этэ. Вера ол тетяны көрсүбүт бөөлүүн да онно хоно хонно ини хойутаан хаалан. Киммитий ол? Баар оннук биир тетя Малахтырова Аграфена диэн калориферга дьуһуурунай үһү дии дуу бадаҕа арҕаа калориферга дьуһуурунай үһү дуу бадаҕа арҕаа эҥэргэ ойдом турар эргэ балогу атыылаһан онно олорор ол иһин буолуо оҕолор ойдом тетя диэн ааттыыллар дии ээ били оҕолору мунньар хайыыр айдааннаах дьахтар этэр эбиккин дуу, саарбах соҕус туоһу эбит оччоҕуна. Кырдьык да оннук Таня сөбүлэһэ оҕуста. Итирикситтэри хорҕоторо бэрт дииллэр уонна били айдааннаах оҕолорбут бары онтон арахпаттара үһү. Үүттэлээн кэбиһиэх баар этэ этэ итинник хотуускалары маннык суолталаах тутууттан өссө дьиэ атыыласпыттаахтар баҕастаахтар баайдара да бэрт абааһыларыҥ ыччаты эрэ буорту гынарга аналлаах дьон үлэлиир баҕалара суох Таня саҥардаҕын аайы бэйэтиттэн бэйэтэ кыйаханар курдук буолан истэ мин да дьиэлииһибин аны сайын сах сиэтин айыкка туох абааһытын баран мэлдьи мөҕүллэ этиллэ сылдьыамый Кэллим, көрдүм улуу тутууну кыайбатым, били былыргы полководецтары эттэххэ, кырдьык даҕаны көрдөҕүм, биллэҕим, астыннаҕым, хватит, сөп буолуо, комсомольскай иэспин мин даҕаны толоро сатаатаҕым дии, миигинэ да суох манна үлэһит көстүөҕэ, миигин эрэ суохтатыа суох дойду быһыылаах. Таня бүгүн туохтан эрэ санаата алдьаммыт урут мээлэ итинник тылласпат киһи буолара ол туһунан Сергей ыйыппытыгар бастаан кыыһырбытын биллэрэн тымта түһэн баран кэлин кэм арыый уоскуйа уоскуйа быһыытыйда. Аа, абаатын баран, быһа прорабпын кытары киирсэн кэлбитим, кэбистим. Оттон абата бэрт ээ, туора дьон буолаары буолан туора биригээдэ үлэтин биһиги толоруохтаах үһүбүт. Мөҕүү-этии, ыгыы-түүрүү бөҕө бу сэнээбитин көрөрө. Сарсыарда смена саҕаланыытыгар салгыммыт суох буолан сарсыардааҥы дэлби тэптиригэ таас түһэн салгын турбатын алдьаппыт. Сүүрбэччэ мүнүүтэ таах олоробут диэн түбэстибит. Бетоннаныахтаах сиртэн бөхтөр аастаан диир. Биһи буолаана атын биригээдэ бетоннуохтаах сири араастаабаппыт. Нэрээппитин биһиэхэ кинилэр син биир сабыахтара суоҕа диибит. Буоллун таах олорумаҥ, ол-бу сүрэҕэ суоххут бэлэмҥэ бэркит бэрээдэги кээҕит дии үөҕүү бөҕө. Ээ мин тулуйбатым киирсэн кэбистим. Ол гынан оҕолору син ыраастата ыыта ыытта ээ уонча да мүнүүтэҕэ буолла сүрдээх киһи. Мин барбатым. Тоҕо барыамый ыт курдук үүрүллүөм дуо киниэхэ баран. Босхо баран үлэлээн биэриэ суохпун. Көр эрэ, акаарылары биһигини булбут дии. Биригэдьиирбит соруйбута буоллар бэйэтэ да эйэ дэмнээх нэмнээхтик кэпсэтэн ыыта сатаабыта буолар син даҕаны. Аны онтубут туох да ыксала суох үлэ. Туох эмэ хаайтарбыта туоллаҕына сатанар суһал үлэ эбитэ буоллар эмиэ син этэ. Үлэ эрэ буоллун диэн таах олороллор диэн сэнээн, тойонун биллэрэ сатаан гынар. Син эҥин дьон бааллар. Миэхэ Саанна фамилиябын туоһулара. Ээ тугу гынар үһүө, дьиэлээн хаалыам. Биригэдьииргитигэр Клычевка эттигит дуу? Кэбиис, эппэппит айдаан буоллаа ол дии. Андрей Павлович наһаа үчүгэй киһи, хайаан да биһигини көмүскэһэн баран тэйиэ этэ. Таҥас ыйыыр сиртэн таҥастарын ылыыларыгар Ларисалаах кэлэн уочарат кутуругар турбуттарыгар Таня тиийэн Ларисаны кытта тугу эрэ кэпсэппэхтээтэ. Арахсалларыгар Лариса мунньах гынан баран улахан баайытык сахалыы чаҥкынаабытын Сергей истэн хаалла. Ээйиис, мин оннубар үлэлээтэххит дии оттон икки күн. Харчытын бэйэҕит аахсыаххыт, үлэ күн аайы баар буолуо. Оттон Витяны олохпор баҕар тиһэх атаарыы буолуо бу мин. Этэр эттэҕинэ эмиэ сөп ээ. Оо, оҕолор, олох барахсан. Таня аллара үлэлиир сиригэр киирээри массыына көрдөһө хаалбыта Сергей уулуссаларынан эргийбэккэ быһа түһэн остолобуойтан уопсайыгар барбыта. Бу нэдиэлэ устата кинилэр түүҥҥү сменаҕа үлэлииллэр, онон киэһэ үлэтигэр барыар диэри оҥоруохтаах дьыалата былаана бүгүн элбэх этэ. Саҥардыы тэйэн истэҕинэ кэннигэр эмискэ киһи хаһыытаан тохтоппута, ол Сидор Айхалов этэ. «Хайа доҕоор, мин эйигин көрдүү сылдьабын» дии Сидор. Сидор кэтит улахан баппаҕайынан Сергей илиитин холоһордуу бобута туппахтаабыта. «Икки чааска паркомҥа тиийиэхтээхпит, доҕор». Добрынин күүтэн олоро Саха сирин обкомолун путевкатын кэлбит оҕолор тустарынан кэпсэтиһии буолуохтаах көннөрү. Эн биһикки кэннэ ГЭС дирекциятын комсомолун секретара кэлиэхтээх. Онно саҥа уолу талбыттара ээ соторутааҕыта Самыров диэн билэр инигин бэртээхэй уол. Мин онно туох сыһыаннаах буолан тиийиэхпиний? Хайа доҕор, баар эрэ актыыбынай киһибит буоллааҥ дии уонна землячество сэбиэтин чилиэнэ буоларгын умнума эрэ. Хайа доҕор уонна арба объединенный постройком чилиэнэҕин дии. Бэйэ табаарыс Саха сирин оҕолоруттан эн саҕа үрдүкү общественнай былаастаах киһи билиҥҥитэ суох. Итиччэ күөйэ-хаайа этиттэрэн баран Сергей хайыай барсарыгар тиийбитэ. Ол эрээри соһуччу истэн даҕаны буолуо иһигэр оччо сөбүлээбэтэҕэ. Бүтүн сыл аҥарын быһа им-ньим сылдьан баран эмиэ түтүм үөһэ түһүү буолан эрэр. Землячество да землячество. Оттон соторутааҕыта бүтүн мунньах буолта дии. Ол икки ардыгар туох кыһалҕата үүйэ-хаайа туппут үһүнүй ити туһунан аргыстаһан иһэн айхаалабыгар эппитигэр киһитэ соһуйбут курдук көбдьүөрэ түспүтэ. Тыый, бу да киһи тылын дьэ буоллаҕа дии. Үнүр мунньах сыал-сорук туруоруну. Оттон билигин рабочай кэпсэтии. Ол сыалы-соругу тугу гынан хайдах быһаал быһыылаахтык ситиһэбит диэн үлэбитигэр-хамнаспытыгар дьэ киирэн эрдэхпит. Парком секретарын хоһо управление хонтуоратын иккис этааһыгар көрүдүөр уһугар баар эбит. Сергей урут манна сылдьа илик. Добрынины куруутун көрөр киһитэ да бу курдук чугастан саҥарарын кэпсэтэрин истэ-билэ илик буолан таҕыста. Үксүн дьону кытары сылдьарын эбэтэр улахан мунньахтарга эрэ көрөөччү. Бу үрдүк сүүстээх кубархай хааннаах киһи, онуоха эбии күкээрэн көстөр убаҕас сырдык баттаҕын хантаччы кэннин диэки тарааммыта кини сирэйин ордук уһатан көһүннэрэр, төбөтүн бары быһыыта тараҕай киһи киэнин курдук очумаастанан көстө сылдьар. Сааһын ортотун ааһан эрэр киһи иэдэһин этэ хатан эрэр диэҕи эрдэ буолуо, сирэйин быччыҥнара чугастан көрдөххө тоҥон хаалбыт курдуктар эбит, күллэҕинэ даҕаны хамсаан көрбөттөр. Бу киһи күлбүтүн хараҕыттан эрэ билэҕин уонна хам-хаадьаа бөдөҥ арыттаах тиистэрэ көстөн кэлэллэр. Үчүгэй кинигэлэргэ суруллар үчүгэй парком секретардарыгар Добрынин ханан да маарыннаабат, добрай да көрүҥэ суох, араспаанньатын курдук. Киһини кытары кэпсэтиигэ даҕаны бастаан биллэххэ тоҥуй курдук эбит, арай оттомноох, наҕыл, итиэннэ барыга бары иҥэн-тоҥон болҕомтолоохтук сыһыаннар киһи буолан биэрдэ. Айхаловтаах Самыровы кытары кинилэри уруккуттан билэр буолан маҥнай оччо кэпсэппэккэ Сергейи эрийэн олордо. Аҕыйах мүнүүтэ иһигэр Сергей туох баар олоҕун олоччутун уурдаран ылла. Кэпсэтиитэ кэлтэй ыйытыы доппуруос курдук буолбакка сэһэргэһии сиэринэн тахсан иһэриттэн Сергей онтун билбэккэ хаалла. Бэл бу улахан тутууга туох ис баҕалааҕын кытары хостоон биэрдэ. Онон тэритиннэрэн эрэмсийэн аны хантан дьөлө астарбыта буолла үҥсэн киирэн барда. Бэйэтэ икки сыл устата идэтинэн электрик буолуон баҕаран көрөн баран кыайбатаҕын сахалартан быйыл сэттэ оҕо электросварщик курсун бүтэрбититтэн биирдэстэрэ даҕаны ол идэтинэн үлэ була илигин, кини саҥа идэтинэн урукку курдук икки сыл устата миэстэ күүтэр дуу көрдөһөр дуу кыаҕа аны суоҕун Добрынин итини барытын саҥата суох истэн кэбистэ, хам-түм хааһын, хааһын да буолуо дуо, кини олох хааһа суоҕун кэриэтэ этэ, түрдэһиннэрбэхтиир. Даа, куһаҕан эбит, туох да диир кыахпыт суох, билигин кэлэн, диэтэ кини кэмниэ кэнэҕэс. Инникитин маннык быһыы салҕанан барбытын барбатын инниттэн күүспүтүн холбоон барыы кыһаллыахпытын наада. Атаров эн баҕаҕын уонна бэйэм тылбын эн үлэлиир тумуугар тиэрдиэҕим. Онтон кини Айхаловтаах Самыровы кытары дьэ кэпсэтэ барбыта. Дааннай хомуйарга кинилэргэ эрдэ сорудах биэрбит эбит. Ол обкомол путевкатынан кэлбит оҕолору үөрэхтэрээһин кинилэр идэни баһылааһыннарын үөрэтэн көрүү онтукаларын ырыттылар. Үгүс парком секретардарыттан Добрынин харахха быраҕыллар биир уратылаах эбит. Ол остуолун аҥаар кэлтэкэтин олоччу сабардаан сытар уп-улахан суот. Тугу саҥардын, ханнык сыыппараны аҕыннын олоччутун туораахха лаһырҕатан иһэр идэлээх киһи буолан биэрдэ. Хос этиитэ бэрт буолан ааны тэлэччи аһыллан турара дьон ыйытыыга ыйытыыта суох манна киирэ-тахса үөрэнэн хаалбыттар хас да киһи хос ортотугар биирдиитэ баар буолталаан ыла-ыла секретарь солото суоҕун көрөн төннөн тахсыталыыллар өссө сорохтор чуҥнаан аан чанчыгар кэлэ-кэлэ үрүт үөһэ суот туорааҕа лаһыгырыырын истэн иһирдьэ киирбэккэ төннүтэлииллэр балачча уһуннук ол курдук олоруу буолла хайа тумууга хас киһи баара ким кэтэхтэн ким киэһэ оскуолаҕа техникумҥа үөрэнэрэ хайа-хайа курстарга хос киһи ханнык хас киһи ханнык идэни баһылаабыта түөрэтэ ааҕылынна суоттанна киһи курус түһүөх сыыппаралара диэбитэ парком секретара түмүгэ хотун гээһи коллектива букатыннаахтык олоҕун булуоҕуттан ыла аахтахха икки сыл устата ыччаты үөрэхтээһин боппуруоһунан букатын да дьарыгырбыкка кэлбит кэллибит дьыалатынан дьаалатынан уһун уһуннардыбыт бу дьыаланы кимиэхэ да бырастыы буолбат алҕаһы оҥордубут биһиги онон Добрынин аа-дьуо табах уматыммыта уонна бэйэтигэр бэйэтэ этэр курдук табаҕын тарда-тарда оргууй саҥара олорбута. Үнүр эһиги землячествоҕыт мунньаҕар бу боппуруоһу саамай сөпкө кириитикэ уһугар туруорбуттар. Мин ол мунньахха командировкаҕа буоламмын сатаан сылдьыбакка хаалбытым. Комсомол обкомуттан сылдьар табаарыстар ол туһунан баралларыгар миигин сиһилии билиһиннэрэн ааспыттара. Бэрээдэги кэһии туһа туһунан. Биһиги ону утары кэм сатаан охсуһабыт, ыытар үлэбит кылаан чыпчаала онон муҥурданар. Ол итэҕэс, бэрээдэги кэһии диэн тас эрэ көстүү, олох дьиҥнээх ис хоһоонун таска күөрэйэн тахсыыта буолар. Бэрээдэги дьиҥинэн ылар буоллахха аҕыйах ахсааннаах дьон кэһэллэр. Биһиги ол тула, ол аҕыйах киһи тула айдааны тардарбытыгар ыйы-хайы, дьүүлү-дьүһүнү тэрийэрбитигэр бэрпит. Оттон дьиҥнээх үлэни аныгы киһи өйүн-санаатын, быһыытын-майгытын буһаран, уһааран таһаарар үөрэхтээһин үлэтин кыайан тэрийбэтэхпит, умнууга, көтүтүүгэ хаалларбыппыт. Табаарыс салайааччылар, ыччат иннигэр ити буруйгутун эһиги туох дии саныыргыт буолла? Сергей Владимирович мин саныахпар хотун гээһи тутуутугар баччалаах ыраах ойдом сытар бары өттүнэн ыарахан условиялаах дойдуга коллектив атаҕар ситэ тура да илик кэмигэр ыччаты үөрэхтээн олус күүскэ уонна олус табыллан тэриллибит эбит диэхпин баҕарабын өссө мин Самыырап олус ыраастык, кыпсаҕайдык нууччалыы саҥарар эбит, онтун былдьырыта ордук киэргэтэн биэрэргэ дылы. Ылан көрүөҕүн маннааҕы икки техникуму, киэһээҥҥи орто уонна аҕыс кылаастаах оскуолалары экзамен экстреннэйдик туттарыы курстарын, үрдүк үөрэххэ итиэннэ атын курстарга техникумнарыгар кэтэхтэн үөрэнии тэрээһинин төгүрүк сылы быһа үлэлиир элбэх ахсааннаах араас суол быстах курстары үөрэниэх диэтэххэ үөрэх дэлэгэй Алта үсчүк ыччат араас үөрэҕинэн хабыллыбыт. Атын тутууларга хайдаҕын билбэппин гынан баран маннааҕы тэрээһини мин саҥа киһи быһыытынан сөхтүм даҕаны, биһирээтим даҕаны. Кырдьык, саҥа киһи буолаҥҥын эн итинник этэҕин да Добрынин хамсаабакка олорон табаҕын буруотун үрэр. Билигин бэйэҕит аахтыгыт дии, ол 600 киһи үөрэнэриттэн олохтоох нэһилиэнньэ ыччата төһө киһи баарый? Мин саныахпар, Сергей Владимирович биһиги государствобыт биир политикабыт баар политикабыт баар омуктар даҕаны тэҥ бырааптаах ол тэҥэ биир тэҥ эбээһинэстээх даҕаны буолуохтаахтар онон олохтоох нэһилиэнньэҕэ диэн ураты сымната сатаан сыһыаннаһыы хайдах эрэ табыгаһа суох сыыһа санаалаах эбиккин ыччат вожага маннык элбэх дьон маассатын түмэр кыахтаах Эһиги республикаҕытыгар атын промышленнай тэрилтэлээххит дуо? Бука суох буолуо. Баар да эбит буоллаҕына, баар биир эмэ буолуо. Онон бу улахан ГЭС тутуута эһиэхэ сахаларга промышленность оскуолатынан буолуох кэриҥнээх. Урукку өттүгэр үксүгэр булдунан, сүөһү иитиитинэн дьарыгыран олорбут норуот ыччаттарыттан билигин саҥа рабочай кылаас үөскээн төрүттэнэн тахсыан наада. Бу ГЭСи кэлин бүттэҕинэ үксүн бэйэҕит тутан-хабан үлэлэтиэххит турар. Хойут Саха сирэ энергетика биир кэлимсэ систематыгар киирдэҕинэ республикаҕыт бары пууннарыгар үрдүк билиилээх энергетика кадрдара наада буолуохтара. Эһиги киэҥник сайдан эрэр тутуугутугар хайаҕыт промышленноһыгар, транспоргытыгар, сибээскитигэр тыһыынчанан ааҕыллар араас. Суол идэлээх бэйэҕит рабочай дьонноох буоларгыт эрэйиллэр. Ыччат ханна оннук идэлэри баһылыаҕай? Маннык араас өрүттээх уустук тутууларга үөрэнэн хаалбатаҕына. Онон Саха сирин комсомола путевкалаан ыыппыт 200 ыччата манна баар буоллаҕына ол 200 киһи биир да ордубакка үөрэниэх, рабочай идэтин баһылыах кэриҥнээхтэр. Ол эбээһинэһэ эһиэхэ сүктэриллэр табаарыс салайааччылар. Итини эһигиттэн Ленинскэй национальнай политика принцибэ модьуйар. Аа-дьуо этиллибит бу тыллар дьиппиэнник иһилиннилэр. Уолаттартан хайалара даҕаны туох да диэҕин булбакка олордо. Кэпсэтии ол тыҥааһынан сымнатардыы Добрынин харахтарын тулата мичээрдээн ылла. Самыров хайа өйдөөтүҥ дуо, сыыһа саныыр эбиккин. Этэр эттэҕин эмиэ да сөпкө тахсар эбит уол хаста да субуруччу көхсүн этиппэхтээн ылла. Этэр эттэҕинэ диэн буолбатах, ити биһиги бэйэбит күннээҕи түбүккэ үтүрүттэрэн ыытар үлэбит кылаабынай хайысхатын ардыгар умнууга хаалларан кэбиһээччибит. Ол сүрүн хайысхатын салайааччы киһи улахан, кыра да боппуруоска боппуруоска ыһыктыбакка мэлдьитин маяк курдук өйүгэр умата сылдьыахтаах уонна ол онтунан салайтарыахтаах. Добрынин эмискэ хаҥнан хаалбыта, онтон соһуччута суотун туораан тардан лас гыннарбыта. Дьэ биһиги билигин тугу гыныахтаахпытый? Тоҕо бу үөрэхтээн сыыппараларын ырытабытый? Мунньахтарга ахтыллар киэргэл сыыппаралары оҥосторо буолбатах, дьыаланы көннөрүөхпүтүн наада. Бу боппуруоһу сотору кэминэн парком мунньаҕар көрүөхпүт уонна быһаччы тэрийэр үлэнэн дьарыктаныахпыт дьарыктаннахпытына табыллар. Эһиги онно сүрүн күүс, көмөлтө буолуохтааххыт. Парком секретара биир биир сорук туруортаан тугу хайдах гыныахха сөбүгэр ыйыы сүбэ оҥортоон барбыта. Сергей бастаан утаа тымныытын Тымныытык сыһыаннаһыах курдук буолбута кэлин улам ааһан истэ, бу мэлдьитин мичээринэн алла сылдьыбыт сылдьыба томос көрдөххө хаҕыс соҕус майгыннаах буолуон сөптөөх парком секретара чугастан биллэххэ тыла-өһө олохтооҕунан барыны бары наҕылыччы сыныйан быһаарсарынан киниэхэ улам сөбүлэтэн, улам бэйэтигэр тардан кини санаатыгар киһи быһыытынан ис өртө улам сырдаан арыллан дьэҥкэрэн таҕыста. Ол санаатыгар баһыйтаран буолуо кэпсэтии сүрүн өртө бүтэн быстах ол-бу туһунан салаллыбытыгар Сергей соһуччу баҕайы ыйытааччы буолла. Сергей Владимирович хамнаспыт ити кэлин диэкинэн тоҕо кэм кэмигэр кэлбэт буолан хаалла. Добрынин сирэ хайдах эрэ ис-иһиттэн сырдаан сэргэхсийэн кэллэ. Дьон айдаараллар дуу? Син саҥараллар. Оттон болуотунньуктар хайдахтарый ыйытыытын кини Айхаловка туһаайда. Айхалов олорор дьиэлэри тутар тумууга болуотунньуктар бигэдьиирдэринэн үлэлиирэ. Биһиэхэ даҕаны үлэһиттэр кыйаханыылара, салалтаны быстах-остох саҥараллара баар, Сидор Айхалов баар суолу сымната сатаабакка кырдьыктааҕынан малтаччы таһаарда, ол эрээри онтун быһааран биэрэргэ холонон көрдө. Хас киһи айаҕын саба хайаан саба тутуоҥуй, саҥардыннар. Сөпкө саҥараллар, Добрынин Айхаловы утарардыы күүскэ саҥаран баран туран кэллэ. Кырдьык да куһаҕан буолбат дуо, биирдэ санаан көрдөххө, биир өттүнэн ыллахха хас мунньах аайы, хас дакылаат аайы кыайыыбытынан өҥнөбүт, Ыйтан ый ахсын хас сыл ахсын тутуу тэтимирэн, күүһүрэн, кыаҕыран иһэр диэн буолар. Кварталга квартал аайы былаан үгэс быһыытынан аһары туолар. Оттон иккис өттүнэн буоллаҕына, хайдах да мөхсүбүтүн иһин ГЭС тутуутун управлениета хайаан да ночооттоохтук үлэлээбит буолан тахсан иһэр. Буолан баран боччума да бэрт. Толорбут үлэтин үс гыммыттан биирин, түөрт гыммыттан биирин саҕа кээмэйинэн. Инньэ үс-түөрт бырыһыан эрэ эбитэ буоллар син да этэ. Тугу эрэ кыайбатах сатаабатах, ыспыт-тохпут, көтүмэхтик үлэлээбит буолуохпутун сөп. Онтубут биһиэнэ улахана, бойомо бэрт, сыллата хастыы эмэ мөлүйүөн солкуобай государствоҕа иэскэ киирии. Туох үлүгэрий бу аата диэн. Тутууну аан бастакы саҕалааһын кэмэ бастакы тэрээһин быстах ыарахаттара хайа муҥун ааһан да бардылар ини. Суох, тутуу син биир ночооттоохтук үлэлии турар, үлэһиттэр хамнастарын кэмигэр ылбаттар. Тугуй бу аата? Туох эрэ атын биричиинэ саһан сытара буолаарай итиччэтигэр эһиги итини хайдах саныа этигитий, тугунан быһаарыа этигитий Добрынин эмискэ уолаттарга туһаайда. Уолаттар сири-сирдэн эрэ көрсөн кэбистилэр. Оттон быһаара сатаан көрүөххэ баара. Дьэ ити, эһиги инньэ дэһэҕит, билбэккит. Олох соторутааҕыга диэри биһиги эмиэ билбэт этибит, соһуйар, муодаргыыр эрэ этибит. Оттон ылсыһан, иҥэн-тоҥон ырыттахха, биричиинэлэрэ биллэр соҕус эбиттэр. Батурин бэртээхэй экономист, мин кинини урут инженер эрэ быһыытынан билэр сыаналыыр этим. Сергей Владимирович сэҥээрэ эрийсэ Эрэйдэнэ сылдьар боппуруоһун таарыйтарда быһыылаах наҕыл холку бэйэтэ саҥарарыгар тиэтэйтэлээн, көбдьүөрэн ылаттыыр хамсаныыта даҕаны сороҕор быһытталанан ыгылыйбыт көрүҥнэнэн бараттыыр буолла. Дьэ туох эбитий диэҥ. Ааҕыталыыр буоллахха уолаттар, биричиинэ эрэ элбэх. Олортон саамай кылаабынайа төрдө сыыһа оҥоһуллан хаалбыт. Ол смета оҥоһуута. Ким онуоха буруйдааҕый буруйдааҕын быһаарар уустук. Бүлүү гээһин тутааччылар эмиэ бу боппуруоска умайан тураллар. Ол гынан баран кинилэр үгүс сыранан, үгүс хааннара буһан туран сметаларын кэлин син көннөртөрбүттэрэ. Оттон бырайыак оҥорооччулар буоллаҕына кинилэр аһыы уопуттарын биһиэхэ аахсыбатахтар. Тоҕо диир буоллахха Бүлүү гээһэ эрэ ураты ыарахан услуобуйалаах этэ диэн санааҕа оҕустарбыттар. Хайа хапчаана курдук кыараҕас миэстэҕэ үлэлээччилэр кинилэр хайыта барбыт, кэбирээбит тааһы кытта эрийсээччилэр кинилэр биһиэнэ буоллаҕына тутууну ыытар площадкабыт киэҥ, массыыналар үтүрүспэттэр, киэҥ сирдээх буоламмыт дэлби тэптэриилэр кэмнэригэр тутуу олоччута тохтоон саһар сиргэ кирийэн хаалбат, изыскателлэр көрдөрүүлэринэн буоллаҕына биһиэнэ тааспыт биир кэлимсэ бөҕө-таҕа, ньыгыл бөҕө курдук ааҕылла сылдьар. Онон бырайыагы оҥорооччулар ылаллар да хотун гээһи, братскай гээһи кытары тэҥнии тутан кэбиһэллэр. Син биир э, Сибиир. Дьэ уонна баран эн аахсаһарыт хара маҥнайгыттан ону ким да аахайбатах. Билигин кэлэн халахайы харбыы сылдьабыт. Санаан да көрдөххө бу дойду ама Братскайы дуу, Иркутскайы дуу кытары тэҥ арассыаҥкалаах буолуо баара дуо? Аны иккиһинэн көмөлтө хаһаайыстыбабыт элбэҕэ бэрт. Ол кыайда. Наар бэлэми тиэйинэн хайдах олоруоҥуй? Сээкэй бытархайы манна бэйэҥ булунар, оҥостунар буоллаххына сатанаҕын. Ол иһин дьэ бэйэбитигэр минеральнай баатаны оҥорор буоллубут, маһы уһанабыт, онтон да атыттары. Бу заводтарбыт кыралар, улаатыннараҥҥын да диэн кинилэр оҥоһуктарын ханна да гынарыҥ суох. Онон улахан механизацияны кыайан киллэрбэккин, үлэ оҥорумтуота намыһах, бытархай үлэһит илии олорго бытырыыс курдук элбэх, олоруҥ бары хамнас көрдүү олороллор, хамнаһыҥ фондата урут көрүллүбүтүттэн ааһа бардаҕа ити. Онтон хайдах да төлөрүйэр кыаҕын суох. Билэ-билэ киирэн биэрэргэр тиийэҕин. Тоҕо диэтэххэ, олорго сүрүн үлэлэриҥ наадыйаллар. Аны туран таһаҕаһы Лена баһыгар Осетроваҕа төгүрүк сылы быһа аҕалаллар. Биһиги буоллаҕына уу суотунан сайынын эрэ ону тиэйэн ылар кыахтаахпыт. Кыһын кэлбит таһаҕаска уу суола аһыллыар диэри штраф төлүүргэ тиийэҕин. Таһаҕас тиэйэр дьонуҥ сокуоннара оннук. Ону хайыыр да кыаҕын суох. Эбэтэр смета оҥорон нуорма уонна арассыаҥка быһыытынан тутуу матырыйаалын сыаната биир орто сыыппаранан быһыллар. Эн биир көс сиргэ тиэйэриҥ даҕаны биэс көскө да тиийэриҥ син биир. Онон холобура бу гээһи Якутскай тааһыгар тутарыҥ даҕаны манна 100 көстөөх сиргэ матырыйаалы аҕалан тутарыҥ даҕаны син биир курдук тахсар. Дьиҥинэн буоллаҕына Якутскайдааҕы баазаттан манна тиэйэн аҕаларгар тутуу матырыйаалын сыаната 200 төгүл ыараан кэлэр. Буолан баран, ол ыарааһын үксэ хамнас, суоппардарга, куруусчуттарга алдьамматын-кээһэммэтин оҥорооччу үлэһиттэргэ төлүүр харчыҥ ыарааһыныттан үөскүүр. Хамнаһыҥ фондата сметаҕа көрүллүбүтүнээҕэр ааһа бардаҕа ити. Балар бары хас эмэ мөлүйүөнүнэн солкуобайы охсон таһаараллар. Киһи ол-бу бөһүөлэк благоустройствота төлөммүтүн, үлэҕэ тутар уугун дирекция атыылыыр буолтун эҥин да этэ да барбаппыт. Итинник бытархай ночооттору эн ааҕан ситиэҥ суоҕа. Дьэ түмүгэр, ГЭС тутуута сылтан сыл былаанын толорор, ол гынан баран ночооттон кыайан тахсыбат. Туохтан ночоот үөскүүрүн билэ-билэ, онтон кыайан төлөрүйбэт. Дьикти буолбат дуо? Мөҕүллүүтүн буоллаҕына мөҕүллэр, сэмэлэниитин сэмэлэнэр. Дьон да айдаараллар, үҥсүү, туруорсуу да элбэх, сороҕор үрдүкү тэрилтэлэр өттүлэриттэн өйөбүл, өйдөөһүн да суох курдук буолар. Төттөрү балаһыанньаны ыарата сатааччылар да бааллар быһыылаах. Добрынин этиллиэхтээх барыта этилиннэ быһыылаах, нус барбыт курдук буолан олорунан кэбистэ. Үгүс биричиинэлэр тутааччылартан бэйэлэриттэн кырдьык төһө да тутулуга суох курдук буолтарын иһин, үөһээ эҥин хайдах да кыаллыбат дуу, самыыра кэпсэтии манан бүтэн сабыллан хаалаары гынна диэн өрөһүспүттүү түргэн-түргэнник ыйыта оҕуста. Туруорсуу баар. Туруорса сатыыбыт да кыаллан биэрбэт. Батурин Москваҕа бардар эрэ экономист буолан хаалар, манна кэллэҕинэ тутааччы, ол гынан баран бу барыта быстах ыарахаттар. Ситэ өйдөспөт буолууттан төрүттэнэн тахсыбыт ыарахаттар сотору кэминэн олор быһаарыллан, бары-барыта сөптөөх оннун буларыгар биһиги саарбахтаабаппыт. Хата ол быһаарылыы быһаарыллыытыгар сорох-сорохторбутун тиэрдимээри куттууллар быһыылаах. Сергей Владимирович холку баҕайытык ымайан ылбыта. Бу сырыыга кини харахтарын тулата эрэ буолбакка, сирэйэ бүтүннүү мичээрдииргэ дылы гыммыта. Дьэ биһиги бу үп-харчы ыарахаттарын ырыттыбыт, эһиги орооспот, онон билбэт суолгут буолуохтаах. Секретарь кэпсэтии түмүктэнэн эрэрин биллэр этии олоппоһугар тиэрэ анньынан икки тыһынан остуолун кытыытын имэрийбэхтээн ылла. Аны үлэ-хамнас производство ыарахаттара диэннэр бааллар эбээт, доҕоттоор. Ону эһиги үксүн бэйэҕит истэ-билэ сырыттаххыт. Хамнас эҥин дьыалатыгар дьон быстах айдаардахтарына бу кэпсэтиибититтэн төһөнү өйдөөн хаалбыккытынан быһаарса сатыыр өйдөтүһэр буолуҥ. Ото ол үп-харчы ыарахаттарыгар сэрэйдэххэ, бастатан туран тутуу начальнигын буруйдаан эрдэхтэрэ. Сергей бигэргэтэн этэрэ даҕаны, ыйытара даҕаны биллибэт гына быһаар таһаарда. Буруйдуу сатааччы өртө биллэн турар. Туохха барытыгар кини бастакы эппиэттээччи буолуохтаах. Оччоҕо үп-харчы өттүнэн ГЭС тутуутун тоҕон эрэр, онон Батурины үлэтиттэн устаары гыналлар үһү диэн сурах баара кырдьык дуу, сымыйа дуу? Ыйытыыга былбааччы баҕайытык тахсыбытыттан Сергей олуонурҕата кыбыста санаата. Эс, бэрт да итинник быһаччы буолбатар Добрынин олуйтарда быһыылаах, хааһын түрдэһиннэрэн туох тиийэн булбакка балачча саҥата суох олорбохтоото. Бэрт да оннук буолбатар хайдаххыный диэн ыйыта сылдьыбыттар этэ Москваҕа. Ол гынан баран оҕолоор, эһиги истибэт буолуҥ, ол-бу быстах тылы-өһү ол хаһан баҕарар баар суол. Оттон Батурин экономиканы билбэт диир букатын сыыһа. Маны этэригэр секретарь эмиэ сирэйэ-хараҕа сырдаан күүркэйэн кэлбитэ. Эһиги билбэккит, киэһэ аҕыс-тоҕус чаас кэнниттэн Батурин дьиэтигэр тиийэн түүн хойукка диэри элбэх литератураны бэрийэрин, ааҕарын, гидротехника практикатыгар уонна экономикаҕа сыһыаннаах биир да периодическай бэчээти көтүппэккэ көрөрүн билсэрин. Эһиги билбэккит, кини бэрт кыратык да саарыы сатыыр боппуруогар тус-туспа варианнардаах араас суол ааҕыылары суоттааһыннары оҥорон көрөрүн. Ол түмүгэр кини ол боппуруоска бэйэтин иһигэр ким да иннигэр халбаҥнаан көрбөт биир бигэ түмүккэ кэлэрин. Онон инженер да салайааччы да быһыытынан тутуу хайа баҕарар салаатыгар өрүүтүн бэйэтэ кытаанах туспа санаалаах сылдьарын. Итинник салайааччы сэдэхтик көстөөччү. ГЭС тутуутугар биир билиҥҥи ыарахаттар Батурин экономиканан кыайан дьарыгырбатыттан дуу, эбэтэр кини тэрийэр кыаҕа дьоҕура тиийбэтиттэн дуу үөскээбит буолбатахтар. Оҕолоор, эһиги ону өйдөөн кэбиһиҥ. Оттон утарсааччылар хаһан баҕарар баар буолуохтара. Добрынин оҕолор тахсалларыгар хоһун анныгар ааныгар диэри хаамсан тиийбитэ уонна биир-биир илии туттуһуталаан баран эппитэ: «Хаһан баҕарар кэлэ сылдьар буолуҥ, туохха эмэ наадыйдаххытына, туруорсардаах, сүбэлэһэрдээх буоллаххытына, көрдөһөрдөөх да буоллаххытына эмиэ. Уонна ити мин биэртэлээбит сорудахтарбын, көрдөһүүлэрбин умнумаарыҥ». Сергей Атаров партком секретара кинилэри кытары тэҥнээх киһи курдук итэҕэйэн туран аһаҕастык кэпсэппититтэн үөрэ, астына санаабыта уонна биир быстах суолу бэлиэтии өйдөөн хаалбыта. Ол Батурин таабырына. Батурин Далановка киһи киһиэхэ таабырын буолара үчүгэй, таайбахтыы түс диэбиттээх. Ол тугу эппитин Сергей билэр. Даланов сөҕүүтүн-махтайыытын бэркиһээһинин кини элбэхтик истибитэ. Били 5-6 метр дириҥнээх өрүс түгэҕин водолазтанан баран илиинэн ылгыахтааҕар перемычканы 20 төгүл кэтит гына куппут быдан барыстаах буолуо диэн Батурин биир тыынынан этэн кэбиспитэ. Оруобуна ол кини эппитин курдук тахсыбыт түбэлтэтэ. Даланов ону хас да күн суоттаабыта өссө дьиэтигэр Сергейи кыргыттары ыҥыран көмөлөһүннэрэ сылдьыбыта. Батурин буоллаҕына ону биирдэ этэн кэбиспитэ. Кэбиспит. Ол кистэлэҥин Сергей дьиэ таайда тутуу начальнига дьиэтигэр элбэхтик расчеттары оҥортуур, үгүстүк ааҕар, суоттуур дьарыктанар эбит. Уон иккис. Бүгүн тымныы өрөгөйө буолбут. Онон аакталанар күнүнэн биллэрдилэр. Сергей бүгүн былаана элбэх. Үлэлиир хосторо тымныйан парикмахердар үлэлээбэтэхтэрэ хас да хоммут. Онон хоһун иһигэр баттах кырыйсыахтаахтар, онтон бары тутуспутунан баанньыкка сылдьар гына сүбэлэспиттэрэ. Киэһэ сэттэттэн көҥүл тустууга оройуоннарын хамаандатын кытары табаарыстыы көрсүһүү буолуохтаах. Сергей онно сылдьар санаалаах. Ол быыһыгар сүрэҕэ киирдэҕинэ ситэри наар ырааһырыы күн оҥорон таҥас суунара дуу эбэтэр сүрэҕэлдьээтэҕинэ кинигэ ааҕара дуу, телевизор көрөр дуу биллибэт. Тустууга хайаан да сырыттаҕына табыллар. Манна тустуу секцията саҥатык тэриллэн үлэлээн эрэр сураҕа иһиллэр. Бастакы разрядтаах саха уола салайар аҕыйах саха дьарыктанарыттан онно орто ыйааһыҥҥа биир олус кыахтаахтык кыраһыабайдык тустар уол баар дииллэр. Ону көрүөтэ уонна оттон оройуоннарын хамаандата бэрт. күүстээх тустууктардааҕынан республикаҕа биллэр. Кинилэр хосторуттан секцияҕа Кирилл киирэн дьарыктанан испитэ да, билигин кини суох. Челябинскай куоракка эскаваторщиктар курстарыгар баран турар. Баара эбитэ буоллар, хайаһыа эбитэ буолла, ол эрээри эмиэ ыйааһына улахана бэрт, киһилиэхтэрэ суох эбитэ дуу. Сергей Гриша лэҥкэллибит төбөтүн тула көтө сылдьан, хойуу будьурхай баттаан кырыйан тараан оҥорон бүтэн эрдэҕинэ, ааны тоҥсуйдулар. Григорий сөҥ куолаһа бытаан бытааннык доргуйталаан эриммит бырастыынатын кыра оҕолуу түөһүгэр бобуччу харбаан хамсаабакка көөдьөллөн олорон көдьөллөн олорон төбөтө туохтан оллур-боллур ньуурдаммытын туһунан көрүдьүөстүк көрүдьүөстээх кэпсээни саҕалаан иһэн ахпаран хаалла. Таһыттан дорооболоспутунан Станислав Георгиевич көтөн түстэ бүтүннүү кырыа. Нэһииччэ буллум дии доҕоор, хата баар эбиккин, бүгүҥҥү күн аактаммытын истибитим, онон кэллим. Далаана бэргэһэтин устан кырыатын тэбэ эмэхтээн ылла. Чэ, аллара остуорга киириэх улахан наадаҥ суох буоллаҕына, анкернай бөҕөргөтүүнү көрүөх этим уонна уопсайынан даҕаны аллара сылдьыбатах быдалыйда. Эн водосборга көстүм диэн эрэриҥ буолбат дуо? Бетоннааһыны саҕалаатаххыт дии. Чэ, көрдөхпүт дьиҥнээх үлэтигэр ол сатана бөҕөргөтүүтэ хайдах сирэйдээх-харахтаах буолар эбитий? Боруобалыыр бэрэбиэркэни тулуйбута, уйбута эрэ, эрэ бэрдэ. Биир дьукааҕын Володяны кэлин кырыйыах буолан уолаттары кинини күүппэккэ баанньыктыы туралларыгар этэн Сергей сып-сап таҥнан Далановтыын барыста. Быһалыыр суолунан баран хайаны өҥөйбүттэрэ аллараа кыыс быдаан туман төһө да аактаммыт күнүн иннигэр үлэ букатын уурайан хаалбат ол диэки тыас-уус кыһыҥҥы дьыбарга ордук тэптэн сатаарыйа, бааҕыныы биигинии ньиргин ньириһийэ олорор. Бу улахан тутуу мүнүүтэ да сорҕото олох тохтоон ньим баран хаалыах быһыыта биллибэт. Тохтоо эрэ Сергей киһи тыына сырылыыр эбит дуо? Станислав Георгиевич аллара түһэр кирилиэс перилатын хайыы-үйэҕэ харбаан эрэ Сергей оҕолуу сиэҕиттэн тарта. Бу дойду тыаһа-ууһа бэрт буолан киһи тымныы тыаһын истибэт даҕаны. Оо, урут оҕо эрдэххэ баар буолар этэ. Сыгынньаҕын тахсан баран тоҥон ыксаан сүүрэҕин, кулгаахтарын тыс-тыс гына түһэллэр, илиигинэн саба туттаҕын, илииҥ уот аһыйар, тыынарыҥ булан сып-сырдырҕас буолар. Станислав Георгиевич хантайан туран салгыны үрэн сирилэтэр. Хайа тыаһаабат дуу, тыаһаахтаах ээ бүгүн. Эн төбөҕүн эргичиҥнэтэ, эргичиҥнэтэ үр эбэтэр бу курдук хааман иһэн үрдэххэ иһиллээччи Сергей кирилиэһиттэн суһал соҕустук төттөрү хаампахтаата. Иһиллэр эбит. Кырдьык иһиллэр эбит. Ити Иһиллэр дэһэ-дэһэлэр иккиэн кыра оҕолор курдук куоталаһа-куоталаһа араастаан үрэн, тыынар салгыннарын иһиллээтилэр. Ол иһин да бүгүн иһиллиэхтээх этэ. Таланов кирилиэһинэн түһэн иһэн санаабыт санаатын чиҥэтэн биэрдэ. Тымныыттан чыҥкыначчы хаппыт кумаҕа кумаҕы аалар курдук кыычыгырас хаары кини оҕолуу соруйан атаҕын тилэҕинэн кирилиэскэ кыһыйан ыла-ыла төлүтэ үктэтэ үктэтэлээн түһэр, ол аайы хатан айгыраан турар кирилиэс эйэҥэлээн хаачыгыраан ылбахтыыр. Бүгүн 54 диэбиттэрэ. Эн билэҕин дуо тымныы кыраадыһын киһи хайдах сэрэйин сэрэйэн билэрин? Тымныы 20 кыраадыстан таҕыстар эрэ тыала суох кэмҥэ киһи кулгааҕа тоҥмутунан барар. 30 кыраадыска киһи сирэс сыгынньах илиитэ тоҥор. Оттон миэнэ муннум уута сүүрээччи эндэппэт. 40 кыраадыстан таҕыстаҕына тыал суох буолар уонна туманнаран барар. Оттон 50-тан таҕыстаҕына киһи тыына сырылыыра иһиллэр. Үчүгэй бэлиэ. Хата өйдөөн кэбис. Кинилэр ону-маны кэпсэтэн аллараа киирбиттэрин билбэккэ хааллылар. Араас сарайдары, чаппа курдук ол-бу быстах тутуулары хас да вагон хонтуоралары үлэһиттэр иттэр дьиэлэрин ааһыталаан сиэрпэ курдук хайа быарынан таҥнары эриллэҥнээн түһэр улахан массыына суолун туораатылар. Манна санаа аҕай тумана сэллээтэ буолан баран Уонча метр таһынан киһи тугу да көрбөт. Туох эрэ наадаҕа хам-түм хойуу буруону даҕаны, туманы даҕаны ыһааран улахан массыыналар көөҕүнэһэн ааһаллар. Итиэннэ хас даҕаны биирдиилээн дьону көрсүтэлииллэр. Түҥ тумарык иһигэр мунан киһи бүгүн створка киһи сүөһү аҕыйаабытын тутуу кураанахсыйбытын соччо-бачча быһааран өйүгэр түһэриэ да суоҕун курдук. Ылбычча киһи кыайан булан тиийиэ суох араас ыбыллаҕастарын таас дьаппатын мас-от арматура сыыйыы тимирдэр турбалар араас механизмнар быыстарынан эрийэ-буруйа ааһыталаан водосборнай каналы үөһэнэн батыһа бардылар. Каналы киһи канал да диэбэт, торума эрэ баар. Баран истэхтэрин аайы саҕаланар сирин диэки эрэ хаһыы омооно биллэр буолан барда. Икки-үс сүһүөҕүнэн кэрдиис кэрдиис дириҥэтэн киирэллэр эбит. Кэрдиис аайы экскаватордар күн уотугар сыламныы турар адаар муостаах оҕус курдук таҥхаһан тураллар. Хас да сиргэ хантаччы соҕус халлаан түгэҕэ кыҥаабыт миномет. Батареяларын санатан буровой станоктар биир кэрискэ кэчигирээн туралларын аастылар. Канал туруору эркиннээх саамай дириҥ сиригэр кэлэн уһун быа кирилиэс устун аллараа түстүлэр. Ортолуу түһэн иһэн Даланов тохтоон үтүлүгүн устан таас эркин имэрийтэлээн көрдө эркини. Дэхси ньуур диэбэккин дуо? Устуруустаабыт курдук. Сороҕор адаархай баай буолааччы Сергей урут түһэн иһэр буолан киһитин таба тыаһа этэрбэһин ойуутун одуулуур. Ханна? Бу водосборный каналга да? Суох строительнай траншеяҕа. Машиннай аал даҕаны оннугар. Машиннай зал даҕаны оннугар. Эн билбэккин, бу маны соруйан итинник дэлби тэптэрэллэр, дэхси ньууру ситиһээрилэр. Оһуобай ньыманан «Гладкое взрывание» дэнэр нууччалыыта Станислав Георгиевич атаҕын атыллатылыырыгар сөп түбэһиннэрэн быстах-быстахтык бытаан-бытааннык саҥарталыыр. Тутааччылар бу ньыманы сатаан баһылаабатахтара буоллар бетоннааһын үлэтэ бу каналга кыайан саҕалана илик буолуо этэ. Билигин бүлүгэрдээх истиэнэни бырайыакка көрдөрүллүбүтүн курдук илиинэн пневмомолот пневмомолотунан дэхсилии сатыы сылдьар буолуо этилэр. Көмүс үлэтэ. Дьэ, маладьыастар, үчүгэй инженердэри сүүмэрдээбит бэйэтин тула Батурин үлэни төһө эмэ төгүл кудумсуттулар. Канал саҕаланыыта киирэр айаҕа эрэ бетоннанан эрэр эбит. Син балачча сир арматурата таас эркиҥҥэ хатанан сыгынньах сеткалар дьырылыһан тураллар. Ону кистии сатыырдыы сабыс-саҥа опалубка щиттэрэ лоскуй-лоскуй быыс курдук саба тардыллан тураллар. Сергей звенота үлэлиир сирэ улахан халыҥ бириһиэнинэн налыччы сабыллан турар. Даланов онно киирэн иһэн кинини кэннин хайыспахтаата. Оо, ити эрээри чугас, олус чугас, ити көстөн турар сиргэ дэлби тэптэриэхтэрэ, манна буоллаҕына үлэ бара туруо. Суох, биирдэ эмэтэ үлэ кэмигэр дэлби тэптэрии буолаары гыннаҕына дьону барытын мантан таһаартыыллар. Дьону буолумна, оттон Үлэлии турар үлэҕит, бэлэмнээбит бэлэмҥит туттар тэрилгит араас механизмнаргыт тойгут олус чугас. Барыта бу ыксалтан өрүс түгэҕэр Потернаны биир сыл иһигэр бетоннаан бүтэрэр сыалтан бетоннай завод суһал дьаһал ылыллан кылгас болдьох иһигэр үлэҕэ киирдэ. Кыамтата улахан өрүһү перемычканан саҥа хаайан бүттүлэр. Потернаҕа бетон биэриэххэ өссө эрдэ. Дьэ ол иһин гидротехника тылынан эттэххэ бетоннанар Объектар фроннарын кэҥэтээри тутааччылар машиннай зал оннугар уонна бу каналга тааһы хаһыы үлэтин олус күүскэ ыытаннар бу икки объекка бетоннаһан үлэтэ бэркэ саҕаланан эрэр. Билигин ГЭС тутуутугар улахан бетон барда диир толору бырааптаахпыт. Сотору кэминэн аны Патерна өрүс түгэҕинээҕи учаастагы бетон бетону ылыаҕа. Үлэ дьэ киэптэниилээх буолара буолуо. Бириһиэн тэллэҕин ылбычча киһи өндөтүө суох онон аналлаах киирэр ааннаах эбит аһардьа иһирдьэ да киирэн баран Даланов саҥарарын тохтоппот. Арба даҕаны Сергей эһиги бириэмийэҕитин ылбыккыт дуо Нарыйа эһики кыһаллыбатаххыт буоллар бу бетон билигин кэлэ илик буолуо этэ. Сергей ээх диирдии көхсүн иһигэр тугу эрэ кигинэйэ-кигинэйэ тэйиччи баран хараҥаҕа тугу эрэ көрдөөн хачыгыраата сотору уоту холбоон онон-манан лаампалар хачастылар. Тыый, тоҕо тымныытай, оһохторун бүгүн холбооботохтор дии сыгынньах илиитинэн салгыны сотуолаата. Аны ойдом түөтэбит арыгылыы сылдьар дуу, биир саха дьахтара калорифер калорифербытын көрөн абырыыр өрүү кыһаллаахтаабат холбоон баран баран хаалааччы. Үлэ барбат кэмигэр тымныталлара сөп, кутуллар бетон эрэ сойбот гына сылаас буолуохтаах. Күнүстэри-түүннэри баанньык курдук сылтан быргыттаххытына таас истиэнэ ирэр кутталлаах, оччоҕо сууллуу буолуон сөп. Бетон кутуллубут сиригэр ыттан Даланов таас истиэнэҕэ дьөлө саайыллыбыт анкердары туппахтаан тардыалаан көрөттөөтө олорго арматура туттарыытын бигээмэхтээтэ уонна антах сылдьар Сергейгэ хаһытаата. Бэҕэһээ куппут бетоҥу кытаата охсон хаалбыт дии. Сергей үлэһит сатыыр билэр киһи быһыытынан дуоспуруннаахтык хардарда. Бэҕэһээҥҥи буолбатах бөөлүүн куппут буолуохтаахтар. Түргэнник хатааччы. Кини билэрэ бу анкернай бөҕөргөтүү туһунан элбэх кэпсэтии буола сылдьыбытын, мөккүөрдэр, үтүрүйсүүлэр да тахсыталаабыттарын биирдэ санаан көрдөххө, бөҕөргөтүү бэйэтэ оҥоһуута оччо уустуга суохха дылы үс-түөрт метр дириҥнээх гына тааһы үүттээн баран онно буолта угуллар уонна туллаҥнаабат гына ыбылы цеменнэнэн кэби цеменнэнэн кэбиһиллэр, ол буолтаҕар матуура туттарыллар бүттэҕэ ити. Ол гынан баран моһуога диэн цеменнээһиҥҥэр сытар эбит. Тоҥ таас иһигэр цемент кыайан киирбэккэ эрдэ кытаатан хаалар үһү. Ол инниттэн тааһы ириэрдэххинэ эрэ сатанар. Оттон хайыта барыылардаах сааһын тухары тоҥ турбут тааһы ириэрэриҥ табыллыбат. Хайыта барыылар. муустара ууллан сууллуу буолуон сөптөөх эбит. Дьэ ол иһин хоту гээһин тутуутун управлениетын анкернай бөҕөргөтүүнү оҥорууга конкурс биллэрбит. Элбэх инженер кыттыбыт, элбэх этии кииртэлээбит Ленинград, Москва куораттар бырайыактыыр институттарын специалистэрэ эмиэ кыттыыны ылыталаабыттар. Олортон саамай судургутунан уонна табыгастааҕынан бу Далаанап этиитин билиммиттэр. Кырдьык да судургу, бэлэмнэммит үүккэ анкернай буолтаны кытары бииргэ изоляцияламмыт боробулуоха угуллар уонна буолталаах боробулуохаҕа иккиэннэригэр электрическэй туох холбонуллар. Буолта электрод оруолун толорон итийбитинэн барар, онуоха үүккэ дьэ цемент растворун ыктаран киллэрэллэр. Бүттэҕэ ол. Станислав Георгиевич ытыһын сотто-сотто үөһэттэн түһэн кэлбитигэр Сергей мааҕын кини бэйэтэ эппитин үтүктэн ыйыта тоһуйда. Хайа, сатана бөҕөргөтүүҥ хайдах сирэйдээх-харахтаах буолан турар эбитий? Тутааччылар биһирииллэр дии, ол дьон билбит буолуохтаахтар. Быстахтык этэн аһараат, кэпсэтиини атыҥҥа кубулутардыы кини эмискэ ыйытта. Хайа, аны ханна барабыт? Котлованы көрөн тахсыбаппыт дуо, бачча киирбиччэ. Бу сырыыга Быа кирилиэскэ кыһаммакка канал түгэҕинэн хаамсан өрүс кытыытыгар тахсан кэллилэр. Илиҥҥи хайалар кэтэхтэриттэн сыҕарыйан, өрүһү батыһа тыкпыт күн туманы курдат тоҥмут үүт курдук кубарыйа мөлбөөн көһүннэ. Киһи сүөһү аҕыйаҕыттан эбитэ дуу, күн сырдыгыттан эбитэ дуу котлован диэки туман убаҕас буолан биэрдэ. Онон мантан кытыл үрдүттэн котлован иһэ ытыска уурбут курдук көстөр. Уҥа диэки сытар алын перемычка син Сипсинньигэс дьураа курдук, оттон үөһээҥҥи перемычка устата-туората биллибэт гына нары налбаччы кутуллан хотун эбэ сүүрүгүн аны сааска диэри бүөлүү түһэн сытар. Кыһыҥҥы уу итиэннэ аны сааска халаан уута хаайтаран сүүрбэччэ метр үрдүккэ диэри өрө үллэн тахсыан тухары бу перемычка үрдээтэр үрдээн биэрэн иһиэхтээх, кэлин Почернай цеменнэнэн бүттэҕинэ дьону-сэргэни, үлэлээбит техниканы, сэби-сэбиргэли барытын кытыыга тэскилэтэн биэриэхтээхтэр. Оччоҕо өрүс хаайтарбыт уута перемычканы нөҥүө түһэн, тоҕо көтөн эмиэ бэйэтин сүнньүнэн дьаалатынан устан дьалкыһыйыахтаах. Перемычкалар сууралыннар, сууралын ныннар, онно кыһалҕа суох, оттон бетоннаммыт Почернай өрүс түгэҕэр бүүс-бүтүннүү сытан хаалыахтаах. Билигин икки перемычка икки ардыттан өрүс уутун хачайдаан кэбиспиттэр, өрүс түгэҕин хайыта барбыт тааһын бэтэрээ кытылтан саҕалаан ыраастыы сылдьаллар. Ол ыраастаммыт өттүгэр Почернай арматуратын таҥан таһааран эрэллэрэ. Уһун синньигэс балык дьардьаматын курдук субуччу дьырылаан көстөр. Котлован иһигэр экскаватордар, буровой станоктар, кыра-кыра будкалар, араас бытархай техника, тимир, мас чөмөхтөрө бэрээдэгэ суох күөрэ-лаҥкы баран тураллар. Олортон чорбойон көтөҕөр кырааннар эрэһиҥкэ илиилэрин үөһээ даллаппыттар. Маны барытын балачча саҥата суох көрөн турбахтаан баран Далаанап үөһээ тыынан ылла. Дьэ айдааннаах перемычка, айдааннаах котлован диэтэҕин син санаа хоту оҥоһуллар күннээх эбиккитээт, сэтэрээбит курдук ботугураата. Онтон Сергей Сергейгэ эргиллэн улаханнык саҥа таһаарда. Ити эрээри Сааската билиэҕэ туох баар туох баар олоччута аны саас тиийэн быһаарыллаары турар. Илиини атаҕа да кэтээччилэр бааллар быһыылаах. Үҥсүү-харсыы, ааһыныы да араатта туох баара олоччута аны саас тиийэн аны таҥнары сүөкэнэн хаалар дуу. Туох да билбэт. Боппуруос өссө да бүтэ быһаарылла илик доҕоччук. Быһаарыллыа өссө да эрдэ быһыылаах. Биллэн турар, перемычка оҥоһуутун саҥа схематын идеятын уксубут уонна ону туруулаһан көмүскэспит киһи Далаанап дьиксинэн дьиксин, дьиксиниэн дьиксинэрэ, утаралаһааччылар нам барыах быһыылара биллибэт этэ. Кинилэр ол идеяны ылыммыт дьон өссө бу күһүн бостуой эрдэ үөрсүбүттэрэ. Тутааччылар саҥа схеманы дьүүллэһэ түһэн баран ылыммыттарыгар техническэй отдел начальнига Дроздев оччо уота-күөһэ суох суолтатыгар эрэ курдук хас да сиргэ үҥсүү түһэрэн көрөн баран тохтоо тохтообутугар онтон кэлин кыһыары соһуччу кэлбит главка комиссията эмиэ оччо дарбааны тардыбакка улахан түмүк эҥин оҥорбокко имики-ньимики төннөн хаалбытыгар түрүлүөн улахана атахтарын анныттан күөрэйэн тахсыбыта. Ол газ дирекцията тардыбыт түрүлүөн этэ. Онуоха диэри тутааччылар бу боппуруоска өссө дирекция диэн баарын-суоҕун түһээн да көрбөккө сылдьыбыттара. Дроздьевынан сирэйдээн техническэй отдел утарылаһан көрөн баран уурайдаҕа да диэх курдук санаабыттар. Онтукалара баара сыччах. Бастаан утаа кырдьыкка дылы дирекция саҥа схема туһунан тугу даҕаны мык диэбэккэ сылдьыбыта. Бэл перемычка кутуутугар ханнык да утарылаһыыта суох илии баттаан тутатына харчы көһөрөн испитэ. Онтон баара Биир сарсыарда үлэ чааһа саҕаламмытын кэннэ халлаан саҥардыы суһуктуйуох буолан эрдэҕинэ кутуллан, өрүс ортотугар тиийбит перемычка үрдүгэр харахтарын уутун. харахтарын уотун туохтан да тардыммакка, кыбыстыбакка суптурута күндээрдибиттинэн газик массыына элээрэн киирбитэ, быһыт уһугар тиийэн тула холоруктуу түһээт турунан кэбиспитэ. Массыынаттан бөрө истээх кылгас сонун нэлэккэйдэммитинэн орто уҥуохтаах дьарамай киһитэ тэлэкэччийэн түспүтэ. Самосваллар аҕалан сүөрэккэтэлиир буордарын тарҕата анньа сылдьар икки бульдозердартан биирдэстэригэр элэстэнэн тиийбитэ кинини көрөн тохтообут тракторга тиһилигэр ыстанан тахсан кабина аанын тэлэйэ баттаабыта кэл эрэ таҕыс антах баран кэпсэтиэх манна тыаһа бэрт диэбитэ быстахтык уонна эппиэт күүппэккэ ыстанан түһэн тэйиччи кытыы диэки хаампыта тракторист аат харата түһэн киһини батыспыта ону көрөн иккис тракторист кэлбитэ массыыналар хаста кырыммыттарын бэлиэтии турар киһини ыҥыттаран ылбыта Ханналарый тойотторгут, маастаргыт, прорабкыт киһи бастакы ыйытыыта ити буолбута. Билбэтибит, тумуу хонтуоратыгар буолуохтара. Ханнаный ол хонтуораҕыт? Ол онно кытылга турар вагон дьэ. Чэ, бу курдук. Эн, массыына кыра кырынныытын ааҕар киһи диэки суптуйбута. Буор тиэйбит массыыналары аны биири даҕаны тутума, төттөрү утаартаан ис. Оттон эһиги биир да күрдьэх буору аны дэхсилээмэҥ, оһуобай дьаһал кэлиэр диэри. Бобобун. Перемычкаҕа бүгүҥҥэттэн ыла ол уҥуоргу кытыл диэки кутуллубакка өрүс сүнньүн хоту тосту өҕүллэн кутуллуоҕа. Өрүһү ортотунан сүүрүгү батыһа. Сэрэппэтэҕэ диэҕит кураанахха үлэлии сылдьыаххыт. Өйдөнөр да? Өйдөнөр, дэспиттэрэ соһуйан хаалбыт дьон. Оттон эһиги ким диэн буолаҕытый? Трактористартан биирдэстэрэ икки илиитин халҕа халҕаҕар ыстаанын сиэбигэр анньынан туран ыйыппыта. Хадарин диэммин. Истибиккит буолуо, киһи чиэс биэрэрдии илиитин өрө күөрэс гыннарбыта дьон сирэйин-хараҕын биир-биир суптурута көрүтэлээн ылбыта өйдөөҥ. Манна собус-соҕотох тутааччылар тэрилтэлэрэ эрэ баар буолбатах, өссө иккис тэрилтэ баар, хаһаайын тэрилтэ. Ол тутулла турар ГЭС дирекцията. Соҕотох ол дирекция эрэ эһиги үлэҕитигэр үлэҕитин тутар, сыаналыыр, кини эрэ харчы биэрдэҕинэ эһиги хамнастанаҕыт. Чэ, мин бардым, тумуугут хонтуоратыгар киһи эргиллэ биэрээт массыынатыгар сыста түспүтэ баара, дьон биирдэ көөртөр массыыналарын кэннэрэ эндэҥэлээн, кыһыл уоттар эрэ аҕыйахта кылахаччыйан хаал кылахаччыҥнаан хаалтара. Сонно тута тутуу үрдүнэн айдаан буола түһэр. Тумуулар ГЭС тутуутун управлениетыгар эрийэн кырылаталлар. Ол эрэ иннинэ Батурин бэҕэһээ ыытыллыбыт телеграмма куоппуйатын саҥа ылан эргим-ургум тута олорбута срочнайынан барбыт хас да аадырыска ГЭС тутуутун управлениетын управлениета бырайыагы билиммэккэ талбытынан уларытыыны киллэрэрин кытаанахтык бырачыастаан перемычка саҥа схематын булгуччулаахтык боборго модьуйан итиэннэ кини тылын истибэт түбэлтэтигэр харчы төлүүртэн кыккыраччы аккаастанан илии баттааһына илии баттааһына Хадарин бу аанньанан дьааһыйбыт дьааһыйбат содуллаах телеграмма буолуоҕун Батурин көхсүнэн таайа ытырыктата саныы олордоҕуна телефон кырыл кырылаан кэлбитэ. Ону эн иһиттиҥ, ылынныҥ. Хас биирдии туора тэрилтэ киһитэ киирэн биһиги үлэһиттэрбитин дьаһайталыыра сөп үһү дуо? Хантан ылбыт быраабай Хадарин ол? Эн ону ылынныҥ. Ылымматаххар буойдаана тарда олоруоҥ дуо? Чэ, сибилигин бэйэҕинэн перемычкаҕа тиий, үлэлээтиннэр үлэлэ үлэлээтиннэр үлэлээбиттэрин курдук саҥа схема ханнык да уларыйыыны мин көҥүллээбэппин. Трубкатын уураат секретарь дьахтарын ыҥырбыта. Директоры манна ыҥыр. Балачча буолан баран секретарь киирэн кэлбитэ. Директор кэлбэт Никита Калинович. Туох диирий? Секретарь дьахтар туох диэн булбакка муох-мах барбыта. Киһи этиэн даҕаны тыла тахсыбат. Чэ, быһата, бара сылдьыахпын наадам суох, наадыйбап Наадыйбыт буоллаҕына бэйэтэ кэллин диир. Батурин телефонун үрдүгэр түспүтэ. Истэҕин дуо дорогуйан туох буолан быһа халлааны хайа суруйан турдуҥ? Ким биэрбит быраабынан туһанаҥҥын мин үлэһиттэрбин киирэн дьаһайталыһыдьаҕын? Билэҕин дуо эн? Ээ, ити эрээри тугу телефонунан ньаллырҕаһан Тиийэ сылдьыам эбит эйиэхэ. Парком секретара Добрынин киирэн саҥата суох илиитин биэрбитин Батурин ыараханнык өҥдөх гынан харбаан ылбыта. Саҥардыы тэриллэн иһэн былааһы хайа сахха илиилэригэр ылбыт курдук сананар буоллахтар үһү. Кутталлаах куттанар суолум буоллаҕа. Тугу этэҥ эттэҥий Никита Калинович Добрыня тугу эрэ истэ сибикилии илик эбит, өйдөөбөккө ыйыппыта. Туох быһыы-майгы буолбутун секретарыгар билиһиннэрэн баран Батурин дирекциялаабыта. Батурин киирэригэр директор кабинетыгар икки-үс киһи баара. Тыас хомуммут курдук саҥата-иҥэтэ суох тахсан барыталаабыттара. Хадарин өтөрүнэн көрсүбэтэх доҕорун соһуччу көрсүбүттүү даллах гына түспүтэ. Балтыһах остуолун имигэстик эргийэ көтөн, илиитин утуммуттан киниэхэ утары элэстинэн кэлбитэ. «Аа, Никита Калимович, киир-киир, баһаалыста, аас». Таарыччы хата биһиги уорукпутун көрөн бар, саҥа дьоҥҥо куһаҕана суохтук олохпутун булбуппут буолбат дуо, аа? Даа, куһаҕана суоҕар сөп, ол гынан баран хантан ити эһиги хонтуораҕыт күлүгэр мин кабелым кэлэн сүөкээн хаалла буолла. Мин уолаттары алҕас аҕалан сүөкээн кэбис мин уолаттарым алҕас аҕалан сүөкээн кэбистэхтэрэ. А мин билэрбинэн дирекция итинник кабель анана илик буолуохтаах этэ. Тигимэ, тигимэ, Никита Калинович, бэйэлээтэр бэйэбит киэнэ, Хадарин үөннээхтик мичээрдээбитэ. Ох, дьэ, дьээбэлээх киһигин. Ол күлүккэ сытар катушканы өҥөс гынан көрө охсон аһардаҕын. Профессиональнай ыарыы диэн итини ааттыыллара буолуо ээ, саатар ыалдьыттыы сүгүн сылдьыбат буоллахтара чугас ыалларыгар. Чэ, дьыала сүнньүгэр киириэххэ Тимофей Сидорович Батурин сыҕарыҥнаан ыла-ыла миэстэтин булуммута. Эйиэхэ даҕаны, миэхэ даҕаны бириэмэ кэмчи дьонобут. Истэбин эһигини Никита Калинович, Хадарин эмиэ оҥостунан олорбута. Туох абааһытын баран дьыалалаһан хааллыгыт? Тутуу дьэ олоҕун булан, тэтимин ылынан эрэр диэн үөрүөххүтүн, көмөлөһүөххүтүн билбэккэ туорайдаһар суолга туруннугут. Суох, Никита Калинович, биһи туорайдаһар санаабыт букатын суох. Хайдах өйдүөххэ сөбүй? Оччоҕо быһа сырдааҥы, эн быһыыгын бэҕэһээҥҥи суһал сигналларгын. Дьыала туһугар диэн Никита Калинович, бу улахан тутуу биир киһи дуу единоначалие дуу бас билиитэ буолбатах, государство кулгааҕын хараҕын ортотугар ыытыллар. Бу кукольнай театр оонньуута буолбатах, куколкалары хайа талбыт тутуоххун саҥардыаххын. Онон государственнай бырайыактан кыратык да туорааһыны мин сыыһанан ааҕабын. Строительнай расходу тутуу бара турар кэмигэр өрүс сааскы халаан уутун итинник ааттыыллар. Аһарыы саҥа схемата бырайыактан туорааһын буолбатах, ону өйдүөххүтүн наада. Оттон оҥоһуллубут бырайыакка тутуу хаамыытыттан көрөн эбии көҕүрэтүү, көннөрүү киллэриилэр көҥүллэнэллэр. Өссө көҥүллэнэр эрэ буолбатах хайаан да наадалаах. Ол гынан баран биир киһи тугу саныыр даҕаны ол хоту диэн буолбата буолбука. Биһиги оннук гынааччыбыт суох хаһан даҕаны туохха эмит быһаарыныы ылыах иннинэ дьону кытары хайаан да сүбэлэһээччибит. Сүбэлэстибит дии-дии бырайыагы талбыккытынан уларытаргыт сөп дуу? Туохха наадалаах кэпсэтиини бу? Тугуй? Мин салайар үлэм стилин көннөрөрү сананаҕын дуо эн? Батурин көймөстөн кэлбитэ да туттуммута. Дабаай дьыала хүннүнэн кэпсэтиэх. Туох нааданый эһиэхэ биһигиттэн? Тугу модьуйаҕытый? Перемычка оҥоһуутун уларыта сатаабакка, бырайыак быһыытынан ыытыҥ. Эбэтэр саҥа схематын бигэргэммит бырайыагын аҕалыҥ институттан. Туга да суох суолга хайдах мин харчы төлүү олоруохпунуй? Эн өйдөө баһаалыста Тимофей Сидорович Батурин төһө кыалларынан бөөҕүнү оскуолаҕын сымната сатаабыта. Бырайыак баар, бэлэм. Баар да буолан үлэни ыыта сырыттахпыт дии. Техническэй отдел бүтэрэн бигэргэтиитэ Ленинградка ыыппытын бэйэм бэркэ билэҕин. Аны үөһээ тэрилтэлэри министерствоны, главканы кытары барыта кэпсэтиллэн бүтэн сөбүлэҥнэрин ылан турабыт. Главкаттан бу кыһын аналлаах комиссия кэлэн баран ылынан баарта. Ама итинтэн ордук туох нааданый? Үлэ тэрээһинэ буоллаҕына бэйэҥ көрө-көрө көрө-билэ сылдьаҕын дьон бары аны сааскыга диэри өрүс түгэҕэр үлэни бүтэрэргэ туруна сылдьаллар. Онтон барытыттан хайдах ыллыҥта аккаастанан кэбиһэр гынаҕын? Көр эрэ, Никита Калинович, эн биири тобулу санаан баран, онтукаҕыттан туох иһин мүччүрбэт идэлээх киһи эбиккин. Хадарин эмиэ эйэ нэмнээх кэпсэтиигэ киирэ сатыыр курдук буолбута. Аны хаас булгуччу кыайыам диэтиҥ да кэлтэгэй Кэлтэй үчүгэй кыаллар эрэ өртүн саныыгын, оттон ыарахан кутталлаах өртүгэр санааҕын тохтотуоххун баҕарбаккын. Бу үлүгэрдээх кырыктаах аанньа үөрэтиллибэтэх өрүһү наар ураа хаһыынан иннин ылаар гынаҕыан. Хата хойутуу иликкинэ биһи биһигинэн тирэҕирэҥҥин эргэ схемаҕа көһөн хаал. Кэлин бэйэҥ махтана сылдьар. Баҕар. Эн киһиттэн барытыттан бэйэҕин тоҕо өйдөөх курдук сананаргын сатааһынаабаппын. Киһи личноһыгар алыс киирбэккитигэр сүбэлиэм этэ. Онтон атын хайдах сыаналыахха сөбүй? Быһа сырда мин дьоммун тиийэн дьаһайталыы сылдьыбыккын. Чэ ол быстах тахсан хаалбыт суол. Бырастыы гын. Өскөтүн оннукка наадыйар буоллаххына дьыала туһа буоллун дии санаабытым. Кырдьык дьыала туһа дии саныыргыт буоллар иккис сыллаах үлэни биир сылга бүтэрээри мөккүһэр дьону өйдүө этигит. Хайдах өйдөөх буолуохпутуй ол гынан баран бигэргэнэ илик уларыйыыга хайдах салгынтан ылан кураанахтыы хаччыны кута олоруохпунуй? Эмиэ эргийэн кэллиҥ. Эн үрүҥү хара диэн баран кубулуппат дьикти киһигин. Эт эрэ оччоҕо, баччааҥҥа диэри биһиги саха саҥа схеманан үлэни ыытарбытын билэ-билэҕин харчыны төлөөн кэллиҥ буолбат дуо? Буоргут объема баар бырайыакка көрүллүбүтүттэн таһынан тахса илик. Вот как! Оччо эргэ бырайыакка көрүллүбүт объеммут ханна тиийэн баранар да, ол күнтэн ыла харчыны төлүөҥ суоҕа этэ дуу? Именно ол курдук. Дьэ, астыннардыҥ. Аны барар сир суох. Ол аата эн ис санааҕын аһаҕастык биһиэхэ билиһиннэрбэккэҕин эрэ, биһиги эргэ бырайыактан хаһан туоруур туоруурбут кэлэрин кэтэһэ, манаһа, чуҥнуу сылдьыбыт буоллаҕыҥ. Биһиги перемычканы хаһан өрүс ортотугар тиэрдэрбитин ньуолбардыы сылдьан эргэ бырайыагынан ыыттарарга тоҕоостоох кэм бүгүн тирээн кэлбитин көрөн, биһиги үрдүбүтүгэр саба түспүт буоллаҕыҥ. Батурин ыгылыйбакка эрэ күүстээх-күүстээхтик бардырҕаччы саҥарталаан киирэн барбыта. Эн истиҥэ суох киһигин, мин эйигиттэн кэлэйэбин, хомойобун, иһиҥ эриэнин дьэ биллэрдиҥ. Сибилигин киһини көрсөргөр үрдүбэр түһэн уураабатаҕыҥ эрэ, оттон миигин кэтэхпиттэн ыыппыт телеграммаҥ ис хоһоонун өйдүүгүн дуо билигин? Батурина араччы эрэ төттөрү оҥоро оҥорор диэбэтэххин булбат дуо? Мин иккистээн көрдөһөрбөр тиийэбин. Киһи личноһыгар кииримэ. Хада, арин, хадарин бокуойа суох түөһэ эппэҥнии олордо. Эн үлэҕэр хамнаскар табыллыбакка гынан баран, манна киһини үөҕээри хомпуустаары кэлбитиҥ дуо? Төһө да мин эйигин ытыгылыы саныырым иннигэр. Эн миигин ытыгылаабат буолбутуҥ өр буолла. Билэҕин дуо, ити эн саһан оҥорбут ньэҥэй дьыалаҥ утары саҥарардааҕар ыарахан. Эйигин кытары аны сирэй кэпсэтиллибэт дьыаланы эрэ кэпсэтиэхпит. Оттон биһиги перемычканы санаабыппыт хоту оҥоро туруохпут. Чэ, манан бүттүм мин. Батурин Хадариҥҥа кэннинэн эргийэ тахса турбута. Эн самодеятельноһыҥ концера манна ытыс таһыныытын аны кыайан ылыа суоҕа. Тоҕо диэтэххинэ иккис тэрилтэ сүһүөҕэр туран эрэр. Оттон күн бүгүн министртэн эн көҥүл дьаһалыйымсыыгын бобор телеграмма кэлиэҕэ. Хата ону күүт. Ону туттаххына хайдах бардамсыйаргын көрүөхпүт. Хадарин кини сорох этиитин ситэ истибэккэ ааны күүскэ быраҕан көрүдүөргэ тахсыбыт киһини иһиттэрэ ханнык диэн кэлин этиитин хаһыытаамахтаан ылбыта. Икки өттүттэн тыл-тылга аны кыайан киирсибэт солуута суох иирсээн тахсыбыта. Батурин этэрэ барыта сөпкө дылыта, кырдьык да кыһыыта бэрт буоллаҕа тутуу үчүгэйдик барарыгар ханнык да кыһалҕата суох эрээри сымыйанан кыһаммыта буолан эн алҕаскын була сатаан мэһэйи, моһуогу эрэ оҥоруу диэн. Иккис өттүттэн Лаха Хадарин бэйэтин туһугар эмиэ сөпкө гынар строительнай расходы аһарыы саҥа схематын техническэй отдел кырдьык бырайыактаан баран соҕуруу гээһи бырайыактаабыт институкка бигэргэтиигэ ыытан турар ол ыыппыта быдалыйда да биллибэт биричиинэнэн баччааҥҥа диэри ханнык да эппиэт кэлэ илик. Үлэ буоллаҕына биллэрин курдук бара турар, бигэргэнэ илик уларыйыыга ГЭС дирекцията кырдьыктаҕына харчы көһөрөр бырааба суох. Онон икки өрүт иккиэн сөптөөх суолга мөккүһэллэрэ. Хайалара чугуйан биэриэхтээҕин арай быһаардахтарына үрдүкү салайар уоргаттар эрэ быһаарыах курдуктара. Ити гынан баран ол быһаарыы уһуннук күүттэрэ барбатаҕа. Үлэ чааһын бүтүүтэ Москваттан электростанциялары тутуу министерствотыттан Батурин аатыгар телеграмма кыыгынаан кэлбитэ. Ону-маны өйгүттэн була сатыыгытын булгуччу бобобун. Толорбот түбэлтэҕэ сирэй бэйэҥ эппиэттиэҕиҥ, суоһар хабараан тыл-өс. Батурин буккулла түспүт. Ол гынан баран приемнуу олорор дьонугар тугу даҕаны биллэрбэтэҕэ. Ама барыта бүтэр дуо? Бу аата букатыннаахтык быһаарыллыы дьэ кэллэ дуо? Суох, тахсар суолу көрдүөххэ наада. Ол суол хайаан да баар буолуохтаах. Бэйэ ону хантан булабыт? Бэриниэххэ баар дуо? Кини приемнуу олорор дьонун саҥатын аанньа быһааран өйдөөбөт буола охсубут этэ. Таһыттан көрдөххө буоллаҕына бэйэтэ бэйэтин кытта наҕыл холку. Ол олордоҕуна Добрынин ааны өҥөйбүтэ. Никита Калинович миэхэ киирэ сырыт эрэ. Сотору тиийиэм. Суох ити сотору диэт диэтэ буолан баран кини билигин бу дьонунаан тугу да быһаарсар кыаҕа суох санаата телеграммаҕа бара турар. Бэрт түргэнэ тугу эрэ тобулан оҕустахха табыллар. Батурин дьонун быһа түһэн эмискэ туран кэлбитэ. Табаарыстар миигин бырастыы гынаргытыгар көрдөһөбүн, мантан киэһэ мин иллэҥим суох. Онон бу кэсэри тиийбитин сарсын салгыахпыт. Телеграмматын хачыгыраппытынан суулуу тутан, бинсээгин сибиэр куду анньан аан диэки хаампыта. Тутуу начальнига үлэлээбитин устатыгар бу приемнуу олорор дьонун кытары ситэ кэпсэппэккэ туран барыыта арааһа аан бастакы түбэлтэтэ буоллаҕа буолуо. Онон дьон туора уталытыллыбат суһал улахан наада буоллаҕа диэн биир тылы харда эппэтэхтэрэ саҥата суох суксуруһан начальниктарын кэнниттэн тахсан барбыттара. Парком секретара Добрынин куолутунан кинини табах уматтан көрсүбүтэ кини урут хоһугар тутуу начальнигын ыҥырааччыта суох буолар этэ үксүн киниэхэ бэйэтэ сылдьара. Эйиэхэ Киирииҥ-тахсыыҥ элбэҕэ бэрт, бүөмнээн сүбэлэһэн көрүөххэ диэбитэ Добрынин ыҥырбытын бырастыы гыннаттара курдук онтон судургу баҕайытык эмискэ эппит хайа бүгүҥҥү түбүлүөнтэн туох санаа киирдэ директоргын кытары хайдах кэпсэттиҥ директоры кытта киһи сатаан кэпсэппэт киһитэ маска эт киниэхэ эт син биир Батурин сапсыйан кэбиһэн баран атын сирдиги хайыспыта эн эттэҕиҥ дии туох санааҕа кэлбиккин ойоҕоһуттан одуулуур киһи кыраҕы буолааччы бу икки киһи хас да сыл бииргэ үлэлээннэр нэмнэрин билсибит дьон хайа-хайалара хардарыта түбэлтэтиттэн көрөн хайдах сыһыаннастахтарына сөп буолан өтө таайсаллара. Добрынин бу сырыыга начальник санаата алдьаммытын, онон туруору хоччорхой эрэ кэпсэтии табыгастааҕын билэн уһата-тэнитэ барбакка быһаччы эппитэ. Дьыала директоры кытары мөккүөргэ буолбатах, сокуоннайа суох үлэлээһиҥҥэ сытар. Саҥа схеманы институт бигэргэтэ охсуо суоҕа. Киниэхэ да айыкка хайа уонна бэйэтин былаана эмиэ ыга сыттаҕа. Саҥа схеманы ылыннарҕына туох баар тутуу үлэтин тэрийэн ыытыы бырайыагын ыытыы проект организации строительных работ түөрэтин түөрэтин хаттаан оҥоруон наада. Урут икки сыл устата ыытарга былааннаабытын билигин барытын биир сылга симиэхтээх. Бүтүн отдел толорор үлэтэ айыкка кини билигин Бэркэ муҥутаатаҕына таас хайыта барыылардаах буолтуттан үөскээн тахсыбыт гидроузел компоновкатын саҥардан оҥоруоҕа онно да баһыыба. Онтон ордугу кыайар кыаҕа суох. Онон институт көрөөр, аны саас эн строительнай расходкун аһаран бүтэрбитин кэнниттэн бигэргэтиэҕэ саҥа схеманы. Онуоха диэри эйээх диэбэккэ уһата сатыыр политиканы ылыныахтаах ол өйдөнөр. Онон туох санааҕа киирэбит? Сокуоннайа суох үлэни тохтотуохха, почерно оҥоһуутун эргэ бырайыак быһыытынан икки да сезоҥҥа ыыттахха улахан алдьархай тахсыбат. Төбөҕүн бэйэҕинэн тоҕо уган биэрэ сатыыгын, барытын аахтыбыт, суоттаатыбыт диибит. Оттон арай куһаҕанын талан эттэххэ, сааскы халаан уутун болдьоҕо уон суукка эрдэлээтин, туох баарбыт түөр этэ күдэҥҥэ көтөр буолбат дуо? Суох, түксү, мин итинник санааны истиэхпин да баҕарбаппын, Батурин ыстыыр олорбут испиискэтин атаҕын муостаҕа элитээт туран кэлбитэ. Тугу эһиги Хадаринныын киксэн баран миигин кытта кэпсэтэҕит дуу? Уоскуй Никита Калинович, Добрынин үөһэ тыыммыта дуу, итиччэ уһуннук табаҕын буруутун үрэн унаардыбыта дуу биллибэтэҕэ. Икки аҥы аҥы төбө биири таба санаан ону Этэр буоллаҕына, ол аата кырдьык ол өттүгэр баар. Суох, мин бастатан туран государство интэриэһинэн салайтарабын, бэйэм төбөбүн харыстаммаппын. Мин министерстволары барыларын бары комитеттары, бары отделлары сүһүөхтэригэр туруорум, госплаҥҥа бэйэтигэр СССР министердэрин сэбиэтигэр сылдьым өскө наада тирээтэҕинэ киин кэмитиэккэ тиийэ туруорсум. Ол гынан син биир биһиги таба суолга турарбытын дакаастаан тэйиэм. Батурин тахсан иһэн төннөн кэлэн секретарь иннигэр телеграмматын бырахпыта. Мэ, ааҕан астын. Батурин парком секретарыттан тахсаатын бэйэтин кабинетыгар киирбэккэ кылаабынай инженерин хоһугар быһа ааспыта. Гура хоп-хойуу хааһынан кылгас матыг кылгас мытыгар сирэйин бүтүннүү хаххалатан тугу эрэ суруйа олорор. Хайдах гынабыт Андрей Филиппович сүбэлэһиэх диэбитинэн киирбитэ начальник уонна урут бу хоско маннык сорук оҥостон сылдьыбат бэйэтэ дьоһуннанан олорон кэбиспитэ. Батурин кэпсээнин ситэ да истэ барбакка Гура лоппааччы быһыттаҕас куолаһынан хатаан бытаан-бытааннык доргуппута. Букатын сатаммат. Ханнык даҕаны чугуруйууга биһиги киириниэ суох тустаахпыт. Быһаарсар ааһынар сир элбэх. Бастатан туран институкка тиийиэххэ күн сарсынын ааспакка илии баттаатыннар уонна бэчээттэрин уурдуннар оччоҕо ханнык да айдаана суох дьыала быһаарыллан хаалыаҕа. ГЭС тутуутун икки улахан солбуйааччылара сүбэлэһэ түһэн баран күнү-дьылы мээнэ сүтэрбэккэ главка начальнигар быһа тиийэргэ быһаарсыбыттара. Батурин кабинетигэр киирэн телефоннаан көрбүттэрэ да начальник суох буолан биэрбитэ. Сибииргэ ханна эрэ командировкаҕа барбыта хас да хоммут онон соҕуруу үлэ чааһын бүтэ илигинэ Батурин дьиэтиттэн тахсан гидропроект институт Ленинградтааҕы отделениетыгар тии эрийиэх буолбута. Сарсыардаттан кэлэн хас да телеграмманы ыытарга кэпсэппиттэрэ уонна онто туох да туһа тахсыбатаҕына начальник уталыппакка Москва, Москва Москвалыырга сүбэлэспиттэрэ. Оттон туох ханнык биллиэр диэри перемычка кутуутун тохтоппот гына быһаарсыбыттара. Сарсыҥҥы күн үүммүтэ соһуччу уһунну биэрбит күн. Ол күн Кимиэхэ даҕаны биллэриитэ, сураҕа-садьыга суох эмискэччи хотун гээһин тутуутун көрө главка начальнига бэйэтинэн көтөн кэлбитэ. Үөһэ-аллара туруу һуу-һаа буолуу буолта. Батурин бары сүрүн специалистарын мунньунан Улахан начальнигы балтараа чаас тухары кабинетыгар хаайан олорон тутааччылар туруорсар дьыалалара кырдьыктааҕын дакаастаабыттар. Улахан начальник барытын сиһилии билсэн, створга киирэн үлэ хаамыытын эт хараҕынан көрөн билэн, инженердэр тылларын-өстөрүн истэн, ааҕыыларын суоттааһыннарын олоччутун бэрийэн ырытан баран кылгастык эппитэ: «Бэйэҕит санаабыккыт быһыытынан оҥоруҥ, ол кэнниттэн бары биир эппиккэ туруохпут» Дьэ, ити курдук быһаарыллыбыта 200 хонуктаах долгуйуу аймалҕан, бары түөрэҥнээһин чөлүгэр түспүтэ туох да буола сылдьыбатаҕыныы үлэ-хамнас бэйэтин киэбинэн уруккутун курдук уста турбута. Арай тутуу начальнига икки, директор икки адаарыһыылара суураллыбакка хаалбыта. Ити барытын туһунан быстах-остох тыл бырахсан кэпсэтэ-кэпсэтэ Далановтаах Сергей ырааҕынан эргийэн котловаҥҥа чугаһаан истилэр. Син санаа хоту оҥоһуллан күннээх эбиккит ээ, ээт бу сэтэрээһин Даланов уоһуттан мээнэҕэ хаста даҕаны уоттан мээнэҕэ тахсыбатаҕа. Партийнай мунньахха кинини ити боппуруоска хаста даҕаны саҥара сылдьыбыттара үөһээ үҥсүү түспүт дииллэрэ. Сэбиэдиссэйэ Дороздьев бирикээһинэн миэрэ биэрэн турар главка начальнига түмүк оҥоруон иннинэ биир-биир дьону кытары кэпсэтэригэр Даланова эмиэ ыҥыртаран ылан бэсиэдэлэһэ сылдьыбыта. Далана биллэн турар саҥа схеманы көмүскүү сатаабыта. Онуоха начальник техническэй отдел иһигэр биир боппуруоска тоҕо икки аҥы санаа баарын ыйыппыта. Ол икки санааттан биирдэһигэр мин эппиэттиирим быһыытынан эттэхпинэ диэбитэ Даланов. Тутуу экономическай өттүнэн сүүйүүлээх буоларын туһугар охсуһуу уонна үлэлиир хас биирдии инженер ытык иэһэ дии саныыбын. Кырдьыга да оннук. Оттон Хадарин ол тоҕо хадаардаспыта буолла, Даланов саныы испит санаатын Сергей быһан кэбистэ. Перемычка кутуутугар харчытын билигин төлүү сылдьар дуу? Дьыала харчыга да буолбатах. Уустук соҕус быһыылаах Даланов санаатыгар оҕустаран эмиэ ах барда, барбыта. Онтон өйдөнөн кэлэн өрөһүспүт курдук эппитэ. Ах, да-да, харчытын төлүүр төлөтөр гына оҥорбуттара. Соҕуруу эмиэ киирсии бөҕөнөн бу олох соторутааҕыта институт саҥа схеманы ылынан бигэргэтэрин ситиспиттэрэ. Дьикти даҕаны диэбитэ Сергей котлован үрдүгэр кэлэн бу түптэлэс тымныыга итииргээбит киһи курдук өрө уһуутаан кэбиһэ-кэбиһэ. Омос көрдөххө бу тутуу судургу баай курдук. Таас, бетон, араас техника мунньахтарга ситиһиэх тыллар оттон иһигэр киирэн биллэххинэ ол кэнит ол кэнни Инниттэн туох-туох оҥоһуллубута баарай, олус уустук. Кинилэр киирэн уһаты-туора кураанах котлованы кэрийэ хаамыталаатылар, өрүс үөһүттэн перемычканан өтөн киирэр ууну хачайдыы сылдьар дьуһуурунай дьонтон ураты бу дойдуга атын тыынар тыыннаах баара биллибэт уруккута эбитэ буоллар манан арай үөр балыктар сэмсээн ааһыа эбиттэрэ буолуо. Тоҕо дьиктитэ өрүс түгэҕэр киирэн хаамыталыыр диэн. Бу өссө өрүс түгэҕэ буолбатах, өрүс түгэҕин аллараа өртө, Станислав Георгиевич чуолкайдаан көннөрөн биэрээччи буолла. Бу өрүс түгэҕин көөрө буолбуттаан 5-6 метр дириҥнээх гына ылгыы ыраастыы сылдьар сирдэрэ. Дьэ ол уҥуоргу кытыланна ыраастаммакка, тыытыллыбакка турар, онно барыахха. Сергей урут быыс булан төһө да аттыгар үлэлии сырыттар бу котлован иһигэр киирэ сылдьа илик этэ. Онон хайдах эрэ сүргэтэ көтөҕүллэн үөрүөх-көтүөх санаалара кииртэлээн кэллилэр. Дьэ бу көр өрүһүҥ үлэтин, Далаанап өрүс түгэҕин тааһын көрдөрөөрү кыраһа хаары хахаайа тэппэхтээтэ. Саас үйэ тухары уу Миккийбит, имэрийбит, томоруйбут сирэ дьэ бу сыттаҕа. Сергей соһуйан бэркиһээн оҕолуу саҥа аллайан иһэн араччы тутунна үтүлүгүнэн чэпчэки үрүллэҥнэс үрэллэҥнэс хаары бокуойа суох хаһыйбахтаата онтон хаатыҥкалаах атаҕын туора соһон сурааһын оҥорон көрдө. Кини иннигэр ханан даҕаны эҥкилэ суох ким эрэ соруйан оҥостон олорон аалан устуруустаан оҥорбутун курдук мрамор ньуурун санатар ийэ таас килэ диэ сытта, оо сүрдээх да буолар эбит уу күүһэ диэн, уу тааһы суурайар диэн этиэхтэрин эппиттэр. Сергей ону эт хараҕынан көрөн сөрү диэн сөхтө, бэри диэн бэркиһээтэ. Кини урут өрүс түгэҕин хайдах эрэ наар кырылас таас, кумах буолуох диэх курдук саныыра. Саха киһитэ хаһан өрүс түгэҕин киирэн көрбүтэ баарай, өрүс түгэҕэ кини санаатыгар хаһан да бэйэтин илэ бодотун арыйан көрдөрүөх туһа суох, онно туох эрэ киһи билбэт кистэлэҥэ саан тухары арыллыбат таабырын баар курдук. Арай былыр ойууттар, удаҕаттар абааһылары уот сордоҥ буолан уу түгэҕинэ суптурута сүүрэллэрэ эбитэ буолуо. Ама хайа киһи өйүгэр оҕустаран санаатыгар батарыа эбитэй бу уйаара-кэйээрэ биллибэт иччитэ хаар тайҕаны сир ийэ айыллыаҕыттан собус-соҕотоҕун хайа солоон аарыма систэр сымара таастаах туруору хапчааннарын мин аҕай диэн тоҕос сиэлиин икки хара тыатынан охсуллан икки өттүктээх үүтүнэн оонньуу битийэ дьалкыйа таһымныы сытар бу сүдү бэйэлээх эбэ хотуну тыынан тыынын быарыныган уоҕун кылынын таһааран мааны бэйэлээх сабыы бүрүөһүнүн арыйа тардан сыгынньах килэҥ иэнин көрүөм этэ диэн онно киирэн сис тутта силлээн топ гыннара көҥүл күүрэйдиэм торуой хаамыталыам этэ диэн Олоҥхо тыллара буолан сааһыламмыт итинник санаатыттан Сергей күлэн кэллэ. Кини үөһэ хантайан туран хотун эбэ түгэҕиттэн үөһэ баар хамсыыр харамай от-мас барыта истэр гына улаханнык хаһыытаан сатарытыан баҕарда. «Ээй, истиҥ көрүҥ, бу мин аныгы үйэ сахатын уола, улуу өрүс түгэҕиттэн саҥарабын. Манна тутуллар модун гээс эрчимигэр бу мин харым күүһэ кытта холбоһон киирдэ. Үөһээ баар от-мас хамсыыр харамай дьон-сэргэ аан дойду дьуукка барыта миигин истиҥ, билиҥ, һэй-һэй-һэй 13. Сахаар оҕонньор тыын ыла таарыйа санаатыгар эмиэ сыгынахха ыттан ыттарын иһиллээн көрбүтэ биллибэтин курдук туох да биллибэт хайдах баҕайыный өрүү мүччү оҕустарбыт бэйэлэрэ дуу бэйэкэ оҕустарбыт бэйэкэтэ дуу Дьэ, уһаарыылаах кыыл түбэһэн муҥнаата, атын буоллар кырдьаҕас киһи быһыытынан эккирэппэккэ сыратын быспакка тохтуу төннүө эбит, ону баара ыттарын саҥалара туой таҥнаран үүтээнин тардыытын диэки уһааран иһэллэр. Баҕар онно илдьэн тохтотоойоллор уонна баһырҕас үөдэн быйыл саҥа тыаҕа таҕыста санаата салыйбата буоллар бэрт буолуо этэ, бэйи тохтуох үөдэн куугунуур оҕолор кулгааҕын тыаһа буолбатахха дылы мааҕыттан хаһыс да эстиитэ буолла. Дьарапалааннара буоллар ааһыыһыа эбитэ ини уонна наар өрүс диэкиттэн иһиллэргэ дылы бэрт наҕыл чуумпу күн да онон өрүс эҥэринэн тыал куйуурдуур эбитэ дуу. Сахаар оҕонньор чөрбөҥнөөмөхтөөн иһиллээмэхтээн баран ыттарын саҥатын истибэтэ. Кини билигин да бэрт чуорбука ыраатан иһиллибэт буоллахтара. Чэ, хайата да буолбутун иннигэр кини ааһа тэбилиннэ күн да ыраатта, онон бу курдук өрүһү батыһа хайалар кэтэхтэринэн туора үрэхтэри үрүйэлэри бысталаан үүтээнин диэки күөйэ хааман киирэр санаалаах иһэр. Оччоҕо букатын чиэски сиргэ эргитэн түһэрбэтэх буоллахтарына биир эмэ үрүйэ баһыгар дуу, өрүс эҥэригэр дуу киллэрэн тохтотторуна кыбытан ыттара үрэллэрин истиэн сөп этэ, бэйэ хайдах буолар. Кыыдам оҕонньор билигин да иҥиирэ баар соҕус буолуо этэ. Оҕонньор чэпчии түһээри, сөрүүкээри даҕаны устан кэбиспит сүгэһэр маһын кэтэн, 32-лээх субуйааҥкы саатын хонноҕор уктан тыаҕа тахсаат, булуммут хаппыт титиригин тайахтанан тиэтэйэ-саарайа хааман лэппэрдээбитинэн барда. Кини бу кыылын туруорбута быдалыйда Арааһа күнүскү ынах саҕана эбитэ буолуо. Билигин буоллаҕына түөттүүргүтү быдан ааһан букатын киэһэ чэй чугаһаан эрэригэр сөп. Ол тухары ыттара итиннэ илдьэн тохтото-тохтото манна хаайан үрэ-үрэ мүччү оҕустаран туой куоттаран иһэллэр. Арааһа буур киэнэ бэрийэр бэрдэ түбэстэ быһыылаах. Бэйэтэ даҕаны ураты сырыылаах кыыл буолла, үрэхтэри, үрүйэлэри батыспакка наар бэс кындаатынан сис оройунан сирэйин туһаайбыт сириттэн туораабакка ыппыт ох курдук түһүнэн иһэр. Туруордахтарын эрэ утаатыгар бастакы таас үрэҕи таҥнарбахтаан өрүс тардыытыгар бу киирэн иһэн туора оҕустаран быһа түһэн эмиэ кындааны былдьаспыта. Биирдэ адьас ытар сиргэ киирэн баран мэлийдэ. Сис лаппараҥар айаан дулҕалаах оттоох ыраас сир. Оҕото баарыгар ол саҕатыгар ыттара тохтоппуттар эбит. Тулата бүтүннүү хатыҥ чыбыда аабылаан ыттарын саҥата субу маргыйар, сорохторо өссө элэс-элэс көстөн ылаттыыллар мас-от барчаланан олорор отой туох да көстүбэт. Онтон биирдэ мух-мах буолаат им-дьим баран хаалтара. Төлө оҕустардахха тара ол дьэ кыһыылаах кыыл диэтэҕин эдэрэ сымсата хараҕа арыый да сытыыта эбитэ буоллар тоҕоос була охсон бука ытыа хаалла быһыылаах. Кырдьыбыт, аан маҥнайгы туруорарыгар эмиэ бастакы санаатыгар бүгүн оччо ырааппакка дьиэ эргин чээчилиир толкуйдааҕа. Тыаҕа быйыл күһүн бу бастакы тахсыыта. Сэмэнэп таҥара бэҕэһээ буолан ааста, онон көннөрү атаҕа үөрэтэ таарыйа кыыл суолун хайар, төрөөбүт сирин туҥнуу чуҥнуур эҥин санаалааҕа онто чугас эргин туох да биллибэт тамты кураанах буолан биэрбитэ. Онон бу арыы тэйиччинэн курдуубун диэн түбэстэ. Суойа үрүйэтин таһыгар тиийэн баран биир мас аппа сирэйигэр си буолуохтааҕар атаҕын сынньата түһэн ылаары охто сытар бэс үрдүгэр олорон сынньаммыта буолбута ыттара ырааппакка кини тула сытыргыы тиҥсириҥнии ону-маны хаспыта түөрбүтэ буолан аймаҥнаһа сылдьыбыттара. Ол олордоҕуна аппа үөһэ ортотугар ойуур иһэ өрө барчалана түспүтэ. Кыыдам аҕыйахта мух-мах диэн бөтүөхтээн ылбыта да аппаны таҥнары муоһунан маһы оту сыыйан лаҥкынаппытынан биир буур киниэхэ уун-утары киирэн иһэр тыаһа иһиллибитэ. Оҕонньор саабытын харбаа харбаат үөһээ диэки харбыаласпыта. Атын ытта чөрбөҥнөһө түһээт хайалара ол тыас хоту хайалара тыаһы күөйэ соҕус ыстаныталаабыттара. Аппа үөһэ сирэйэ хойуу баҕайы ычыкын этэ. Оҕонньор маҕыччы бэрдэрэн ону кыайан туораабакка хаалбыта ойуур быыһынан кыылын адаарыйбыт түүлээх арҕаһа аҕыйахта сүгүллэҥнээн ааспыта бардаҕа ол дьэ бакката диэтэҕин Абакка диэтэҕин, эдэр эбитэ буоллар, ити курдук күн үтүөтүн быһа кыһыйа, кыйахана саныы-саныы үөрүйэх оҥостуммут биир быспат хаамыытынан оҕонньор лэппэйдэ. Улахан хаһыҥнар түһэн ааспыттара сотору буолла, от-мас биир да ордубакка саһарбыт арай сөкүлээх маардар саҕаларыгар чыыбаайы от барахсан күөҕүнэн чэлгийэ сытар. Барахсан сыл сылгы ынах сүөһүгэ абыраллаах от буоллаах таатаҕа. Быйыл куобах эмиэ сэдэх дьыл буолла, өҥүйэн үөскээбит харамай буолаары гынна. Ээ ол дойду сиргэ дойду сиргэ сураҕа кылы кыдыйаллара бэрт үһү. Туохха да сатаан сатала суох гына кэпсииллэр. Икки атах букатын сүрдэнэн иһэр. Сотору бука барыҥныыры барыыра да буолуус, сатанарыттан ааста бу икки атах. Иннигэр соҕотохто киэҥ алыы нэлэһийэ түспүтүттэн соһуйан оҕонньор чугурус гынан тохтуу биэрдэ. Төһө да бэрт кыыл буолларгын ама толоон ортотунан сүүрбүт үһүгүөн диэх курдук санаата оҕонньор маҥнай ол кыһыйбыт санаата Ол кыһыйбыт санаата эбит. Дьиҥэр, кини тайах ханан айаннаабытыгар кыһаллыбакка бэйэтэ билэринэн быһа тоһутан иһэр. Ол алыыны өрүс диэки өттүнэн эргийэн сис кырбаата дириҥ аппалы туораан үрдүк дьогдьуур арҕас үрдүгэр тахсан баран санаатыгар эмиэ иһиллээн көрдө да мэлигир ситтэрбэт кыыл буолбут ити аата кэдэрги түһэн хааллахтара Билигин бу букатын кэннигэр маҥнай туруорбут сирдэрин диэки үрэ турар буоллахтарына көҥүллэрэ. Кэбис, сээбэҥнээбэккэ үүтээнин былдьастаҕына сөп буолсу. Дьаабал баара итиччэ түбэһэн баран, арай ханна эрэ эмиэ били куугунас тыа иһиллэргэ дылы оҕонньор ол тыас хайа диэкиттэн кэлэрин билээри эргичиҥнии турдаҕына эмискэ хантан эрэ ырыых-ыраахтан ыт саҥата охсуллан иһилиннэ. Оҕонньор сүрэҕэ итий гынна, бэдьэрилии түстэ, чугаһынан ыттыахха айылаах сөптөөх от-мас суох эбит, тэрэпиискэ чомпойон уста баттаата, аҕалыырын кыатын аһатаан тыынын бобо-бобо турар сиригэр эргичиҥнээтэ, лэкээриҥнээтэ. Болҕойон чахчытын билбитэ чуолкай ыт саҥата эбит, киэһэрбит күһүҥҥү чэбдик салгыҥҥа кыыдам барахсан үрэн лоҥкунатара үрэхтэри эҥээрдэриттэн охсуллан олох идэ-бодо бэйэтинэн иһиллэр. Эмдэй-сэмдэй түсүһэн атын ыттар ньаҕыһаллара сүтү-сүтү да буоллар эмиэ эймэҥэлээн кэлитэлиир. Ханна эрэ сис оройугар таһааран хаайбыттар, хаайбыттарыгар сөп. Ити аата Буотаҥка үрэҕин бэтэрээ сиһэ буоллаҕа. Оҕонньор бэргэһэтин кэтэ оҕуста хонноҕун анныттан тайах маһын сулбу тардан ылаат, тардаат ыт саҥатын диэки буолбакка төттөрү өрүс диэки сүүрэн бэлэйдэ, көхсүгэр туорайдыы сүкпүт саата охсуллуммахтаабытыгар аҥар илиитинэн маһыттан харбаан өттүгэр өйөөтө, өр сүүрээхтэрэ дуо тиэтэйбит эрэ санаатыгар буоллаҕа эбит. Ол да гыннар төһө кыалларынан тиэтэйдэҕинэ сатанар, үүтээнин туһаайыытыгар олох чугаһаабыт эбит. ити аата. Итиччэ уһаарар кыыл аны төлө туттардаҕына Буотаҥка үрэҕэр түһэр, ону кини быһа охсубат, таҥнарыах тустаах. Таҥнардар эрэ кини үүтээнин таһынан өрүһү булар, куоттаҕа ол. Арай кини үүтээнин кэтэҕинэн үрэх төрдүгэр хайа охсуу аппа киирэр. Ол аппанан кэлээт тохтообокко кыайан туораабат, хайаан да үрдэриэхтээх Ону батыһыахха наада, дьэ абалаах эбит ээ. Бачча сыалаһан баран куоттарбата буоллар. Ол сиргэ табыылаппыт кыыл урут куоппат буолара, бэйэтэ хаайыы сир, бултаппыт аҕай дойдута, онтон үүтээнэ бу көстөн турар. Уурарга-харыйарга дьэ бэрт буолуо эбит, абалаах баҕайы. Оттон дьэ хайаһар арай бу күнэ буолан оннук мүччү харбаата ини. Тиэтэл бөҕөнөн түҥкүл-таҥкыл түһэн ийэ-хара көлөһүнэ сүүрэн тыын быһаҕаһынан бэйэтигэр хайданан сахаар оҕонньор өрүс эҥэрин өҥөйөн тута ыттарын саҥатын иһиттэ сирэйбит сэрэйбит курдук аҕалбыттар. Бу чыычаахтарым оҕолорун көр, ити барыта улахан ыты кыыда, ыта кыыдама, ол иһин кини Киһи хайаан кэдэрги түһэриэ эбитэй күөйэн бөҕө буоллаҕа, иччитэ ханан быһа тосхойорун баҕас киһитээҕэр ордук сэрэйээччи оо барахсаным оҕотуун, дьэ Байанай биэрдэҕинэ бу киэһэ оттон оҕокко ойун маанылыа буоллаҕа сырдыкка астаан да бүтэрэр ини этин сойутан бэйэтэ сынньанан баран булууһугар аа-дьуо сырсан туран таһыа идэһэ буолара Буоллаҕа ити собооботох суоллар үчүгэй этэ, эрдэтээҕи сыатын сууна илик кыыл эмискэ бала түһүммэккэ тохтуу-тохтуу уһаарар буоллаҕына үөтэлээн хотторооччута суох буолааччы. Оҕонньор тумус хайа сирэйинэн көрдөрбүтүнэн быһа хааман киириэн кэрэйэн күлүктээх буоллун диэн атын сирэй сирэйинэн үрэҕэр лэглэрийэн киирдэ. Онно кытылы батыһа ыллык суол барар, онон ааспыт буолуохтаахтар ити курдук. Оо, тамаралаан түһэн күтүр олуга киэҥин, тыы иллэспэтэн сүүнэ суоллаах кыыл доҕор, Байанайа өтөрүнэн түбэспэтэх аарыма буурун тосхойор буолла, буолаары буолан букатын үүтээнин айаҕар үүрэн аҕаллаҕа. Кырдьаҕаһын кэм даҕаны тосхоллоох эбит ээт. Аппа сымса сэппэрээгин бүрүллэ сымса сэппэрээгинэн бүрүллэ үүммүт лыҥкынас Хахыйахтардаах чиргэл добуун үһү сир, ханна да ыыппат сиригэр оҕонньор дьэ кэллэ, куотуун бургуйан санаатаҕына наай гыннар манна утары кэлиэхтээх, аны бэйэтэ эрэ сыыһа туттубата, дьэ оттон хайаһар, оҕонньор сүгэһэрин түһэрдээн нымса буоллун диэн уонна тириппитэ да бэрт, түүтэ түһэн бараммыт халтаҥ сукуйун уһулла итиэннэ аҕалаабытын аһараары суолу Миинэ сиргэ лаҕыччы олорунан кэбистэ, бэргэһэтин устан туора-маары сирэйин ньуххаммахтаата, уоскуйда, наҕылыйда, олорон эрэн сүөрбүт батарантааһын ылан курданна уонна дьэ оргууй туран нүксүйэн баран хагдарыйбыт сэппэрээктэри сэрэнэн атыллаталаан буллугар барда. Ыттара бу үрэн маргыһаллар тайах атаҕын тыаһа бигиччэхтиир, буус гыннаран тыастаахтык муннун тыаһатара иһиллэр, онтон Сэндэҥэ хахыйахтар быыстарынан үрэх хааһын үрдүгэр ол охсуһа сылдьалларын көрдө. Ытыахха син сөп сир эбит да арыый ыар ырааҕырҕатта, тугу ыксаан өссө чугаһыы түһүөххэ. Элбэх салаалаах аарыма улахан муостаах сүүнэ кыыл эбит уонна сыҥааҕын анныгар сүрдээх улахан туора маары охсуллан эйэҥэлии сылдьар мойбордоох, арыт икки бүөрэ хапсыҥнаан аҕалыы-аҕалыы умса дьүккүйэн баран түөрт атаҕынан тыылыы тэбинэн турунан кэбиһэр, оччоҕо түөрт ыта сарымтах түһэн тайах иннигэр биирдэ үмүрүс гыналлар ордук ытын оҕото баһырҕаһа сүрдээх уоҕа кылына алдьархай бииргэ арай кытыаста олорор кыайар эбит. Дьаабалыҥ баара илибирии сытыйан бэрт ыт тахсыыһы ээ бадаҕа кыыдам буоллаҕына төбөтүгэр уонна сиһигэр харалардаах кырса маҥан ыт мээнэ түһүспэккэ дуоспуруннаахтык тэйиччи олорон эрэ холкутук үрэн лоҥкунатар. Ыттар үмүөрүһэ түстэхтэринэ хоҕолдьутуттан уҥа-хаҥас хоҥкуҥнуу турбахтаан баран өр буолбат тайах тулуйбакка пуш гына түһэн баран күрдьүөттээбитин эмиэ ыттарга ойор ыттар аһаран бытарыс гынан биэрэллэр онуоха өссө баран тайах дохсун хамсаныынан тула холоруктуу сылдьан ыттары эккирэтэн битиччэхтиир илин-кэлин атахтара титирэстииллэр Улахан хатыҥ кэннигэр сөрүөстэн маны барытын эр луҥха таптыы, сэҥээрэ көрөн турбахтаан баран, тайах биир Биирдэ ойоҕоһунан буола туран биэрбитигэр чэ сөп буолла диэбиттии Сахаар оҕонньор сымсатык саатын эһэ охсон ылбыта, эмискэ сүрдээх хабараан тыастаах саа эстэн дэлби барбыта, тайах орулуу түһэн баран икки илин атаҕынан сүһүргэстии түспүтэ. Онтон төбөтүн ууннары быраҕан сыҥааҕынан сыҥааҕын аннынааҕы мойборунан чиэстэнэр курдук үҥүөхтээн иһэн туран кэлбитэ, саа тыаһа иккистээн өрө хабыллыбыта, тайах түөрт атаҕа адаарыс гына түһээхтээбитэ. Эмискэ аппа уҥуор дьон ураатаан ньиргиппиттэрэ уонна үс кыһыл бытыктаах киһи сырсан иһэн биир-биир аппа иһигэр нимис гыныталаабыттара антах өрүс диэки эмиэ дьон хаһыытаспыттара ньамаласпыттара маны барытын Сахаар оҕонньор дөйбүт курдук көрөн турбута бу түүр дуу илэ дуу ханна-ханна турарый бу кини бэйэтин дойдутугар дуу атын сиргэ баар дуу бу туох дьонноро сырсалларый хантан манна дьон баар буолан хааллылар үөһэттэн түстүлэр дуу Аллараттан күөрэйдилэр дуу, бэйи хайдах-хайдах баҕайыны бу барыта илэ буолуохтаах этэ эбээт, оччоҕо Сахаар мэйиитэ хамсаата дуу аны, тугуй бу, бэйи уоскуйа сатыахха, өйдө-төйдө булунуохха. Бу 4-5 сыллааҕыта буолбут түбэлтэ, онно Сахаар оҕонньор уолуйда да этэ, биир киһи уһун маһы туппутунан сүүрэн кэлэн охтубут тайаҕы муомалыы сылдьар ыттары сырбаталаан эрдэҕинэ өйдөммүтэ. Сөт, ыттары кырбаамаҥ диэн дьоҕойбутунан оҕонньор дьоҥҥо утары хаампыта. Дьоно кинитээҕэр ордук уолуйан, таалан туран хаалбыттара. Ыттар иччилэрэ иһэригэр эрдийэн, ырдьыгыныы-ырдьыгыныы өһүөннээхтик арҕаһыгар быттыгар түстэ түс, түүтүн үргээн бурҕаҥнат да бурҕаҥнат буолтара. Биир орто ыт хайы-үйэҕэ тайаҕы кэнниттэн ойоҕоһун субуйа тардан соһон сирдьигинэтэн эрэрэ. Баһырҕас ойоҕоһуттан онно кэлэн түһүспүтэ оҕонньор мутук ылан ол икки ытын дьарыйбыта. Ыттары үүртэлээбэт баҕайы уохтара тахса түстүн. Ол эрээри кини саҥатын манна өйдүөх айылаах киһи суоҕа балачча бэйэ-бэйэлэрин кэтэһиспэхтээбиттэрин кэннэ саҥа дьонтон биирдэстэрэ ньамалаһар саҥа диэки хайыһан туран улаханнык хаһыытаан тоҕо барбыта. «Топор несите!» оҕонньор бу дьон таах туруулар дии санаан өттүгүттэн быһаҕын сулбу тардан таһааран хам-хаадьаа атаҕын дайаҥната сытар кыылы хабарҕатын быһан хаанын сүүрпүтэ онтон дьонун сааларын өйдөөн көрбүтэ икки киһи карабин тутан тураллара ол иһин да кимиритэн тыастара кимиэлэ бэрдэ эбии кэлбит икки киһиттэн биирдэстэригэр хата быһах баара хойутуу атын киһи сүгэ аҕалбыта тайаҕы оҕонньор астаабыта анараа дьон илим-салым түһэн илии-атах буолбуттара быһыыта оҕонньор туттарын-хаптарын хайгыыллара сороҕор саннын таптайа-таптайа эрбэхтэрин чорочоттон көрдөрөллөрө Хорошо, огонер молодец. Биир киһи тула көтө сылдьан наар хаартыскаҕа түһэрэрэ биирдэ бары тайах муоһун тула бөлүөҕэн оҕонньору ортолоругар уктан туран түспүттэрэ. Эмис кыыл түбэспитэ таба тутум кэриҥэ таһа тутум кэриҥэ баара. Кыылын астаан бүтэрэн миэстэ-миэстэ араартаан баран дьоно мас от бэлэмнэнэн эттэрин сүгэргэ тэриммиттэрин көрөн оҕонньор таҥаһын сүгэһэрин ыла төннүбүтэ. Кинини букатын бараары гынна диэтэхтэрэ буолуо биир киһи сүүрэн кэлэн ыытымаары тардыаласпыта өрүһү ыйан көрдөрө-көрдөрө тугу эрэ саҥарара нэһиилэ илиитинэн-атаҕынан быһааран наадалааҕын этэн өйдөттөҕө буолуо босхоломмута. Сүрүн быһаарар суолтаны онуоха тоҥхох гыныы ылбыта. Оҕонньор тоҥхох гынара, анараа киһи тоҥхох гынара, анараа киһи тоҥхох гынара, оҕонньор тоҥхох гынара. Баран иһэн ыттарын ыҥыртаан көрбүтэ да кэлиэх быһыылара суоҕа. Оҕонньор малларын ылаттаан үрэх элгээнигэр киирэн наҕылыччы суунан ыраастанан баран муокас кыттыгастаарыгар киирбитэ, дьоно хайы-үйэ күөстэнэ астана Күөстэрэ астара оргуйан аһыыллара чугаһаабыт этэ. Күө-дьаа буолан оонньоон, күлэн, күлсэн-салсан оҕонньору ортолоругар олордон аһаан-сиэн, ыллаан-туойан баартара арай оҕонньор мииннэрин астымматаҕа тугу эрэ сэрэйдэххэ кэнсиэрбэ буолуо куппуттар быһыылааҕа быыһастан түөс эҥэрдээн эҥин миин миинньитэн астыыр диэни билиэхтэрэ кэлиэ дуо, ылбыттар да биир миэстэни бүтүннүү үлтү сынньан туоһарбыттар быһыылааҕа. Эттэрин ханнык гыммыттара биллибэт, уҥуоҕа оҥостуммут дьон буоллахтара буолуо. Арыгы диэн буолунай дьоно буолан биэртэрэ Икки-үс киһи кур итирик сылдьалларын оҕонньор эрдэттэн билбитэ. Сахаар арыгыттан аккаастаммыта, сыҥалаан көттөрө да буолумматаҕа. Ол олорон болҕойон көттө дьонноро араас тэрил бэйэтэ саҥарар араадьыйа бөҕө, эрэһиинэ, тыы, балаакка бөҕө, араас утуйар, таҥнар таҥас, кэнсиэрбэ аас эгэлгэтэ баар дьоно буолан биэрбиттэрэ. Олохтоохтук оҥостон өр буола олохсуйа кэлбит дьон чинчилээхтэрэ. Урут хаһааҥҥыта эрэ. Экспедициялар диэн сири үөрэтэр дьон сири Сибиири бэйдиэ кэрийэ сылдьар буолалларын туһунан оҕонньор истибиттэрэ истибиттээҕэ быһа тоһутан олор буоллахтара дии санаабыта. Ортолуу олордохторуна арай өрүс диэки туох эрэ тыаһа куугунаабыта. Сахаар оҕонньор көрө биэрдэ доҕоор биир обургу тыыга икки киһи хара хара хантаччы олорбут дьэ чаҕылҕан түргэнинэн курдук супту сүүрдэн аҕай иһэллэр эбит эбээт кэннигэр мотуора буоллаҕа дьэ өрө бэтиэхтээн баал бөҕөнү хайа тыыран сатала да суох күүстээх-уохтаах көтөр быһыылаах кини били күнүс тайаҕын эккирэтэн иһэн хаста да муодаргыы истибит куугунас тыаһа бу баҕайы тыаһа эбит тыылаах дьон балыктаан кэлбиттэр эбит балачча балыктаахтар биирдэстэрэ сомоҕо буолан хаалбыт уһун хойуу баттахтаах дарбайбыт малаҕар сирэйдээх саха уола буолан биэрдэ оҕонньор кэпсэтэн көрбүтүн оччо аахайбакка аҕыйах тылынан хоруйдаат дьонун быыһыгар киирэн аһыыр-сиир аатыгар барда арыгыны да антах аспат эрэт быһыылаах уол тотон-ханан баран дьэ көнньүөрэн оҕонньору кытары дьэ үчүгэйдик кэпсэппитэ Сахаар оҕонньор онно истибитэ аан бастаан манна уу күүһүнэн үлэлээн уот биэрэр ыстаансыйа оҥоһуллуохтааҕын дьоно сотору буолаат бары итирэн астыга майаҕа суох буолан баартара хас да киһи уолунан тылбаастатан ону-маны сураспыттара кэпсэппиттэрэ арай хара хойуу бытыктаах сааһыра барбыт киһи барбыт тойон көрүҥнээх эт лахса киһи оҕонньору тору биирдэ айаҕын атан кэпсэппэтэҕэ соччо күлбэт-үөрбэт дьиппиэн хааннаах киһи быһыылааҕа Кини тайаҕы ыппыт икки саалаах киһиттэн биирдэстэрэ этэ. Оҕонньор үүтээнигэр баран чэй өрүнэн иһэ охсоот, утуйуон сана санаата сылайыы да барда быһыылаах. Доҕор, ити дьоҥҥуттан ыйытан көрбөккүн ээ, баһылыктара хайалара ити булпутуттан миэхэ чаастыыр дьон эбиттэрэ дуу, суоҕа дуу диэн кини саатын сүгэһэрин ылан баран сахатын уолугар тиийэн эппитэ. Абыычай быһыытынан буоллаҕына, төбө аҥаардыахтаахпыт. Аҥаарын ыппыт Саалаах дьон кинилэри ылыахтаахтар аҥаарын ыттаах туруорбут киһимин ылыахтаахпын ону туох дииллэрий оо кырдьаҕаас алҕаһаатаҕым буолуо эбээт манна сокуону билиниллибэт дойду диэбит онуоха уол чолбоодуйбут харахтара сүүрэлэҥнии-сүүрэлэҥнии кырдьаҕас киһи тоҕо былыргы абыычайгын илдьэ сылдьаҕын билигин аныгы үйэ буолбат дуо баҕарбакка гына-гына аат эрэ харата тиийэн били хара бытыктаах киһини кытары балачча тугу эрэ кэпсэтэ быһаарса түһэн баран оҕонньорго кэлэн эппитэ Оҕонньоор тайаҕы ол киһи бэйэтэ ытаан өлөрбүт үһү дии, онон кини булда үһү, аҥардаспаппыт биһиги элбэхпит манна өр буолабыт сибиэһэй эт үлэһиттэрбэр наада диир, кини оннук үгэстээх буоллаа, биһиги үгэспит атын диир, оттон эн бэйэҥ сиэһэр үһүгүн, онтон көҥөөбөт үһү. Дьэ буоллаҕа диэн кэбиспит оҕонньор уонна нүрүччү туттан тыаһа ыма суох үүтээнин диэки сукулдьуйбута. Дыыраччы топпут Ыттара арҕам-тарҕам айаннааннар балааккалаах дьоҥҥо чугаһаан иһэннэр иччилэрин көрөн кини кэнниттэн эмиэ үүтээннэрин диэки субуруспуттара. Ол түүн Сахаар оҕонньор аанньа утуйбатаҕа, арааһы санаан тахсыбыта. Дьаабалбаары бэрт булт тосхойбутун мүччү тутта. Бу үйэлээх сааһыгар син элбэхтик бултуйдаҕа да, аны маннык үүтээнин айаҕар аҕалан охтороро биллибэт. Бу дойдуга аан бастаан олохсуйарыгар били соһуччу булбут кыысчаанын саһыараары табылыннаҕына иккиэн иистээн кистээн буруо таһаарынаары бүөмнүк саныы-саныы бу үүтээнин охсо сылдьан эмиэ итинник ити миэстэҕэ бастакы тайаҕын охторон турар. Оттон бу дойдутугар ити булда ама кэриэс-хомуруос тиһэх булда буолуох бэйэтэ дуо? Ону билэн уруккутун санаан аҕыннаран Байанайа соруйан гыннаҕа оо аны күннээх сааһа ааһан күүс-күдэх аччаан баранан истэҕэ эбээт аны да сыдьаах Аны да аны санаатахха урут күөгэйэр күнүгэр кыайа-хото үчүгэйдик таһырдьаахтаабыт эбит. Уруккута эбитэ буоллар ити курдук бэйэтин булдун туора дьоҥҥо ыттара оонньообот саҥардыы киирэн иһэн чап гыннара гыннаран кэбиһиэ этэ. Эмиэ тоҕо да ыппакка тайах охсуһарын көрө сатыы турбута буолла. Аата саҥа бултаан эрэр уолан уол оҕо буолбуот. Хаарыан кэриэс-хомуруос булдун былдьатта. Дьэ абалаах суол. Ити тоҕо Киирээт ытан кэбиспэккэ дугдуҥнуу наҕылыйа сатыы турбута буолуой, тоҕо? Кыттыгастара да амырыын дьон түбэстэр, хата, кинилэр туспа абыычайдаахтар үһү. Оттон абыычайа да суох, көннөрү да санаан көрдөххө күнү быһа эккирэтиһэн сыралаһан, ыттара хаайан биэрбитин кэннэ ама аҥаарын көрдүүрэ баа буолуо дуо? Ону ылыммат дьон буолан биэрдилэр, кини өлөрбүт, кини булда үһү. Ыттар үүрэн аҕалбатахтара буоллар, кини хантан бултуйа эбитэ үһүнүй? Ону толкуйдаан көрбөт бэйэтэ буоллаҕа дуу, соруйан атаҕастыан гынан эрдэҕэ, оҕонньор утуйан биэрбэтэҕэ. Аллараа кыттыгастара олох да утуйар диэки санаабат дьон быһыылаахтара, айдааннара, ырыалара-тойуктара, үөхсүүлэрэ, киирсээннэрэ, араас муҥхааллара дьэ сатайан турбута. Күтүрдэр маннык буоллахтарына туох үлэтин үлэлээн эрэллэр үһүө дии санаабыта оҕонньор. Ол быыһыгар эмиэ да били күүстээх хаптаҕар тыылары дыыгыныы тыаһаан эрэрэ баара, аны ууга былдьатан алдьархай буолар дуу, арахта дии санаабыттааҕа. Ол сылдьан санаата эмиэ бастакы тайаҕар охсуллан кэлбитэ. Ол күһүн кини идэһэ кэриэтэ дьонугар сиэтээри бу түбэ дойду араас үрүйэлэригэр, харыйаларыгар сөп буоларын үс кыылы бултаан, араҥастаан сытыарара. Ыкса күһүн булумньу кыысчаан көстүбүтүн кэннэ аны саҥалыы тэриннэххэ табыллар буолбута. Кыысчаанныын кинини икки атахтаахха билиннэрбэт гына сүбэлэспиттэрэ. Чиэски дойду үрэх баһа диэбит сүрэх-садьык кынаттаах курдук тарҕанааччы. Кыысчаан тыыннааҕын кини аҕатын ууһа иһиттэҕинэ иэдээн ханна да кыайан куоппаттар. Онон кыракый үүтээн туттан манна бүгэн кыстыырга кинилэр кэпсэппиттэрэ. Ол аата кыстыыр аһылыктарын хааччыныах хааччыннахтарына Сахаар аны икки кыылтан итэҕэһэ суоҕу эбии булуннаҕына сатанар буолбута. Ол быыһыгар тымныы бууган кэлбитэ үүтээннэрин тутта оҕустахтарына табыллар. Аны кыстык хаар күн бүгүн сарсын да ыгыччы түһэн кэбистэҕинэ көҥүл этэ. Күн-дьыл былдьаһыктаах кэмэ тирээбитэ. Бастаан кыылга хааман көрөргө сүбэлэспиттэрэ кыыс барахсан уйулҕата хамсаабыта сүрү кута алдьаммыта бэрдэ, туох иһин соҕотоҕун хаалыан буолумматаҕа, онон иккиэ сылдьыбыттара. Кыыл бэрт убаҕас дьыл этэ, үс күн хааман нэһииччэ биир суулбут бууру өлөрбүттэрэ, күн-дьыл ааһа бараары гынна, дьиэттэн-уоттан тардыаластахха уонна кыһын куобах эҥин эбиннэххэ биир да тайах сөп буолуо диэннэр аны үүтээннэрин дигэр өрүһүскэнигэр туруммуттара. Кыысчаан тугу сатыырынан, кыайарынан көмөлөһө сатаахтыыра да, мас да көтөхсөн көрөрө, ону-маны ылан биэрээччи, булан аҕалааччы да буолара уонна кини ордук идэтэ тахсыбыт үлэтинэн ханампаакы охсуута буолта. Өһүөлэрин таһаарар күннэригэр халыҥ былыттаах бэрт түппэх күн үүммүтэ, күн ортотуттан киэһэ хаардаан намылытан барбыта. Сит сигирэ ситирээн инчэҕэй баҕайы сигирээн инчэҕэй баҕайыга арай дьиэлэрин үрдүн тэлгэтэ сырыттахтарына чугас баҕайы улахан ыттара ньуолбар эмиэ хара төбөлөөх маҥан ыты Ыт этэ үрэн тоҕо барбыта, соһуйан хонос гына түһээт, кыра ыт онно субурус гыммыта да, утаакы буолбатаҕа эмиэ үрэн ньаҕыйан барбыта. Сахаар саатын үрдүгэр түһээт онно тэбиммитэ, тиийбитэ, ыттара оруобуна мааҕын бултаабыт сирдэригэр биир сүүнэ бэйэлээх тыһы тайаҕы үрэ тураллара. Сахаар турбутут турбутунан киирэн биирдэ ытан кэбиспитэ. Онтукалара байтаһын тыһы буолан хаалбыта оо, кыысчаана онно үөрдэ да этэ барахсан. Уһун кыламаннарынан сапсыммахтыы күлэн тииһэ туртайан турара бу баарга дылы. Нарыйа кыыс адьас эбэтэ эбэтинэн Сахаар онно оо, бааттаах байанайдаах да курдук сатанна этэ. Аан бастаан ол киэһэ хоонньостулар этэ дуу, батаҕа. Дьоллоох да күһүн кэллэ этэ ол дьыл. Собус-соҕотох дьоллоох күһүн. Сэттэ уонтан тахса сыл устата бу күн анныгар олорбут олоҕун усталаах туоратыгар кини онтон ордук дьоллоох кэмнэри көрсүбэтэҕим. Сахаар оҕонньор үөһээ тыынан ылбыта, кыысчаанныын утуйар оронноро бу. Сарсыныгар дьиэлэрин даҥыныһан, түннүгүн ууран, оһохторун оҥорон, оттон баран отууларыттан дьэ көһөн киирэн аан бастакы түүннэрин бу оронноругар хоонньоһон утуйбуттара. Киэһэ тугу да эппэккэ эрэ кыысчаан уу сылыппыта, биир-биир оһохторун кэннигэр киирэн саҥата-иҥэтэ суох сууммуттара. Сарсыарда баттаҕын тараана олорон кыыһа сымнаҕас баайытык кини диэки унаарыччы көрөн баран, «Дьэ бу аата аны мин дьахтар буоллаҕым» диэбитэ. Онтон санааргыыра даҕаны, үөрэрэ даҕаны биллибэт курдуга. Киһи күлэр даҕаны, бастаан биир отууга хоннохторун утаата кыайан утуйан биэрбэккэ эрэйи да көрдүлэр этэ. Кинини эккирэппит дьон баартарын кэннэ кыысчаан икки түүн хараҥан симпэтэҕэ, быһа сээбэҥниирэ, сотору-сотору таһырдьа тахсан тулатын чуҥнуура, тыас иһиллиирэ, Сахаар ону барытын истэ, билэ сытара. Хайдах утуйуой аттыгар киһи эрэйдэнэ сытар буолтун кэннэ. Уонна дьиксинэ, дьиксинэрэ даҕаны уйуһуйбут кыыс оҕо араас буолан хаалыан сөп. Хаста даҕаны олоро түһээт, Сахаар утуйбакка сытарын билэрэ эбитэ дуу, иһиллэр гына саҥа аллайталаабыта. Баҕар, кини харбаан туораабыта буолуо уонна манна отуу баарын биһиги баарбытын билбэккэ атах балай бара турбута буолуо. Баҕар буолуо, диирэ оргууйдук Сахаар кыыһы хомотумаары. Ол эрээри кини кытыыны булбута буоллар эйигин көрдөөн хайаан да манна охсуллан кэлиэ этэ. Эмиэ да оннук кыысчаан сэниэтэ суохтук ботугураахтыыра. Кэлин түүннэргэ кутталлара, сэрэхэдийэллэрэ ааһыыта аны бэйэлэрэ кыайан утуйбат буолтара. Арааһа ордук Сахаар бэйэтэ утуйбат быһыылааҕа кэккэлэһэ кыыс тыынын сурдургуурун истэ-истэ сүрэҕэ умайара минньигэстик нүөлүйэрэ, онно бигэнэн этэ-хаана нус баран нухарыйбыт курдук буолара да, өрүү кыайан утуйан биэрбэт этэ. Кыыһы кууһан ылыан, бэйэтигэр сыһыары тардыан баҕарара да толлоро, саатара, кыбыстара, баҕар хомотуом, хоргутуннарыам диэн тардынара. Арай түүн уорыын-уоран кыыс баттаҕын имэрийэрэ, ньаассын от курдук сымнаҕас буралла сылдьар ньап-ньалҕаархай сүүмэҕинэн оонньуура. Кыыс ону билбэтэҕэ буолан иһийэн биэрэрэ да арааһа билэ сытар буолар быһыылааҕа, сэрэйэрэ эбитэ дуу. Биирдэ сарсыарда тураары баттаҕын хомуна олорон күлэ түспүтэ. Тиэхэлээхтик Сахаардики кылап гына көрөн ылбыта. «Тыый, баттахпын бөөлүүн дэлби ыһан кэбиспиккин дуу?» Сахаар тутуллан кыбыстан таһырдьа ойоһуспута, хата отуу иһэ хараҥа буолан абыраабыта. Хантан ону ылбыта буолла эр киһитин эр киһитэ өттөҕө буолуох чоботук ыйыппыта. Кыыһырбат инигин? Һы, ыйытар ээ диэбит онуоха кыыһа ханнык да быһаарыта суохтук. Ити аата кини туох диэбитин уол оччолорго өйдүү быһаара сатаабата, сатаабыта да кыайан быһаарбатаҕа. Бу билигин быһааран билэр кыыс оҕо ол аата туох диэбитин оҕонньор буолбут Сахаар. Биирдэ эмэтэ сарсыарданан уһуктан кэллэҕинэ отууларын иһэ тымныйбыт буолара, оттон кыысчаан муккуллан-муккуллан баран кини сылааһыгар тартаран киниэхэ көхсүнэн ыбылы түһэн сытар буолара. Оччону Сахаар мөхсөн биэрэн кыыһын уһугуннарымаары ол курдук хамсаабакка өөр-өөр сытара, онуоха кини биири дьиибэргии саныыра, уһук уһуктаҕас кэмигэр киниэхэ кыыһа хаһан да сыстыбат ээ, хайаан да утуйбутун кэннэ хам түспүт буолар. Арыт киэһэ сытан баран арыт сарсыарда арааһы кэпсэтэллэрэ, хаадьылаһаллара, кыһыны тугу гынан, хайдах туох туоруулларын сүбэлэһэллэрэ, кыысчаан дьонун дойдутугар хайдах бу дойдуну булбутун сэһэргиирэ, ол быыһыгар арыт-арыт этэрэ: «Тыый, эн өрүһүйбэтэҕин буоллар мин суох буолбут буолуом этэ, эйиэхэ хайдах махтаныахпын билбэппин». Онтон били дьиэлэрин таһыгар тайах охторон баран ол киэһэ кутаалаларын иннигэр арааһа кэпсэтэн уһуннук олорбуттара ньим курдук киэһэ бүрүүкээбитэ намылыччы хаар түһэн туймаҥнатара тула иһиллээбит курдук уу чуумпу эймэнийэрэ арай аллараа хотун эбэ кыдьымаҕын киллэрэр тыаһа сырдьыгынаан лыҥкынаан ылбахтыыра үксүн кыысчаан кэпсиирэ күлэрэр үөрэрэ айаҕа хам буолбакка чооруос курдук чобугуруура Онтон уоттарын суулаан киирэн сыппыттара саҥата суох сыппахтаан иһэн кыыс эргиллэ биэрэн уол бүлгүнүгэр оргууй илиитин уурбута уонна эмискэппитэ: «Эн киһи хоодуота баат, дьол тосхойор уоланы быһыылааххын, мин эйигин сөбүлээтим уонна тардыстан сыҕарыс гыммыта. Иккиэммит дьолбутугар эн миигин быыһаабыккын, ол аата эн биһиги тиксиһэр ыйаахтаах эбит буоллахпыт, таҥара оннук уурбут буоллаҕа». Сахаар кыыһы бэйэтигэр сыһыары тардан ылбыта уонна түбэһиэх кэҥэриититтэн сыллаан кэҥэриититтэн сыллаан сырылаппыта. Ыал буолуохха эн биһиги сааспыт тухары бииргэ буолуохха. Ол мин аны ханна сир өтөйөхтүөхпүнүй эн бас билиигэр бэйэбинэн киирэн биэрдээҕим бу дии. Күнү көрбүтүм баар суох киһим, өрөһүлтэм, харахылтам аны эн буоллаҕыҥ. Кыыс уол сирэйигэр сабыта тыыммахтыы-тыыммахтыы ботугураабыта онтон сыста түһэн уолу сүүһүттэн хараҕыттан бокуойа суох уураталаан барбыта. Сахаар уол уураһаллара диэн диэни онно билбитэ. Кэлин өй-төй булан баран кыбыста хайдара чаҕыйа санаабыта. Оттон онно хардары кууспахтаан, сыллаамахтаан иһэн кыыһын сып-сымнаҕас сииктээх уоһугар бэйэтин уоһа сыста түспүтэ. Бэйи-бэйи Сахаар тохтоо, кэлин, кэлин, сөп дуо? Дьиэбитигэр киирдэхпитинэ үчүгэйдик сөп дуо? Куустуһан баран хамсаабакка өөр-өөр сыппыттара. Чэ, утуйуохха диэбитэ Нарыйа, улахан Нарыйа, билиҥҥи кыра Нарыйа эбэтэ. Сарсыарда оҕонньор үгэһинэн эрдэ халлаан суһуктуйа сырдыыта турбута, уот оттуллубутун көрөн буолуо үүтээн аһаҕас аанын диэки киһи өҥөс гына түспүтэ. «Хайа кырдьаҕас, киирэргэ син дуо, дорообо» диэн сахалыы саҥа доргуйбута уонна таһыттан оҕонньор урут көрбөтөх ыраас сэбэрэлээх орто уҥуохтаах киппэ киһитэ киирэн кэлбитэ. «Киирээри кэлэн бараҥҥын тоҕо ыйыта сатыы турдаҥый?» Киир, оҕонньор сирэй оһоҕуттан оргуйбут чаанньыгын өрө тардыбыта. Ээ, ити нууччалыы үөрэнэн хаалбычча киһи ээ дэмнээхтик күлэн тэҥ тиистэри кэчигирэспиттэрэ. Ыл эрэ, хата чэйдэ кут эрэ биһиги саҥа туран уоппутун саҥардыы оттон эрэбит. Ол бөөлүүнү быһа саатан Утуйбакка гынан баран номнуо тура оҕустугут дуо? Ээ, суох, ол атыттар биһиги Туһунан биригээдэбит. Атын сиргэ үлэлээн баран бөөлүүн саҥа кэллибит, анарааҥҥылар өтөрүнэн өндөйүөх быһыылара биллибэт. Ол иһин буолуо этэ, ити төһөнү тоҕо хайа көтүөх дьоҥҥунуй итинник балааһыыр буоллахтарына. Биһиги билэрбитинэн үлэлээбэтэхтэрэ нэдиэлэ буолла уонна чэ ый бүтүүтэ кулаан сабаан нуормаларын толорбут аатыраллар. Ким билэр дьэ билбэтим, толорбут аатын эрэ ылан эрэр инилэр. Сылаас чэйи сырылаччы сыпсырыйа-сыпсырыйа ирэ-хоро кэпсэппиттэрэ бүтэллэрин чугаһыгар киһи тиэхэлээхтик мичээрдээн кэлбитэ. Хайа арба даҕаны бэҕэһээ бултуйбут этигиттии кыылыҥ этэ тоҕо суоҕуй? Оҕонньор харахтара үс муннуктуу ыгыллан мичээрдээн кэлбитэ. Ол мин бас билбэт булдум ээт, быһыыта. Оҕонньор үҥсэргээбитин, суламмытын кэлэммитин киһи сөбүлүү санаабыта. Сыыһа быһыыламмыттар, алҕас тахсыбыт олохтоох дьон үгэстэрин кэһиэ суохтаахтар этэ кинилэр диэбитэ киһи тахсаары туран чэ бу курдук гынабыт биһиги бэйэбит өттүбүтүттэн таһаарбыт буруйбутун билинэбит онон тахсыбыт алҕаһы көннөрсөр санаалаахпыт абыычай быһыытынан эйиэхэ тиксэр өлүүгүн тайах аҥаарын билигин аҕалан биэриэхпит булуус баар буолбат дуо манна эс суох наадата суох диэн кэбистэ оҕонньор өр буолбатахтара антах хайдах кэпсэппиттэрэ буолла бэҕэһээҥҥи дьонтон атын хас да киһи оҕонньорго өлүү этин аҕалбыттара суох ылбаппын булка Хомотугар куһаҕан быһаччы этэн баран оҕонньор саатын тайах маһын ылан үүтээнин аанын баттатан тыатын диэки хааман суксулдьуйа турбута. Кэнниттэн эмдэй-сэмдэй түһэн ыттара батыспыттара, ойоҕолообуттара, уруталаабыттара. Уруталаабыттара. Оҕонньоро аны туох да эргилиннэрбэтин дьэ дьон өйдөөбүттэрэ. Ити киирэ сылдьыбыт саха киһитэ Станислав Георгиевич Даланов этэ. Кини аан бастаан ол курдук билсэн турар Сахаар оҕонньору кытары. Оччотооҕу геологическай изыскание быһыытынан өрүс түгэҕэ уонна уҥа эҥэр хайалара биир ньыгыл сымара таастан тутуллан тураллар диэн түмүк оҥорбуттара сыыһа буолан тахсыбыта. Билигин таас элбэх хайыта барыылардаах буолан тутааччылар күннэтэ үгүс ыарахаттары, күчүмэҕэйдэри көрсөллөр. Уон төрдүһэ Котловаҥҥа сылдьан баран Далановтаах Сергей кирилиэһинэн дабайбакка массыына суолун батыһа бөһүөлэккэ тахсыбыттара. Даланов дьиэтэ манан бардахха чугас этэ. Таас буруус аалыытын курдук саһарымтыйан көстөр хаардаах көөбүл буолбут суол кытыытынан ньочоохтоон мочоохтоон эрийэ-буруйа үөһээ диэки таҕыстар тахсан испиттэрэ. Ол аайы дьиэ-уот элбээн бөһүөлэк чугаһаан буолуо, туман эмиэ хойдон буһуруктуйан барбыта. Суол Таас үрүйэ түһэр аппатын батыһа өрө тахсара, онон тиит төбөтүттэн дуоннааҕы төрүт да өндөйбөтөх күн соҕуруу хайа кэтэҕэр күрэнэн хаалбыта. Олбуору кыйа баран иһэннэр манна реммастерскойга Нарыйа үлэлиир буолуохтааҕын өйдүү биэрэннэр эбиэккэ диэри иллэҥ кэм баарынан туһанан киирэн көрөн тахсарга сөбүлэстилэр. Улахан мас дьиэни ыйдаран буланнар араас техника үрэллэн буралла сытар киэҥ саалатынан эргийэннэр токарнай Токарнай хоско дьэ тиийдилэр. Таһырдьа төһө да хабараан тымныын оргуйа турдар манна дьиэ иһэ буолан үлэ тигинэччи бара турара бу улахан уорук хайа эрэ муннугар мотуор үлэлээн тигиниир станоктар үлэлээн сырылыыллар сварка уота тэһитэ кыламныыр киһи этин кытары дырылатан күүстээхтик халыр гынан ыла-ыла кран-балка үлэлээмэхтээн дыыгыныыр. Аалар тыас, тимири тимиргэ чапчыйыы барыта холбоһон күүгүн-хааҕын дирбиэн-дарбаан дойду буолан биэрдэ. Буруо уонна оҕунуох сыта таһыттан киирбит киһи муннун аһытар. Нарыйа үс станоктан аан аттынааҕытыгар үлэлиир эбит комбинезоннаах, хараҕын бүтүннүүтүн сабар улахан ачыкылаах, халпаахтаах дьон киирбитин билбэккэ резьба быстаран сырылата турарыгар түбэстилэр. Кыһаллыбыта, туттара-хаптара имигэһэ сүр, муннун анныгар ыллаан дьырылатар хоһооно иһиллибэт гынан баран, били Таня таптаан ыллыыр ырыата буоларын Сергей биллэ. Хайа ыал оҕото буолаҕын, хайа уол анала буолаҕын, Туйаарыма Куом эн эбиккин. Онтон станогун тохтотон резьба быспыт тимирин ылаары кытаҕас кытаҕастарын төлөрүтэн иһэн хараҕын кырыытынан дьон турарын көрөн биэрдэ. Ити кэмҥэ Станислав Георгиевич соруйан улаханнык дорооболосто. Туругур, тойон хаан рабочай кылаас бэйэҕинэн. Нарыйа соһуйан уолуйан ыстанаары гыммыт тугу тоҕо курдук кырыытынан дьигис гынан хараҕын хап-харанан төгүрүччү көрөн таһаарда. Уой, тыый, хата киһини куттаатыгыт, эһиги кэлэн турар эбиккит дуу? Кылап-халап көрө-көрө ачыкытын сүүһүгэр сыҕайан аҕылаан түөһэ эппэҥнии турда. Уой, олус да уолуйдуум. Дорообо диэбиппит ээ, Нарыйа. Сергей тиэхэлэнэн Нарыйа тугу этэрин истибэтэх курдук быһа түстэ. Ой, здравствуйте, здравствуйте, хайа бу хайа диэки бардыгыт? Эйигин көрө. Тыый! Нарыйа кыбыстан ыалдьыттарын кытта тугу кэпсэтиэн, кинилэри ханна олордуон, хайыан дуу булбакка тула эргийбэхтээн хаалла. Хайа төһө бэркэ үлэлиигин? Үлэлиибит, Нарыйа, Далаанап оонньуу-күлүү хааллын диэбиттии дуоспуруннаахтык ыйытта. Үчүгэй, сөбүлээтиҥ үлэҕин? Тыый, сөбүлээминэ кыыс хараҕар үөрүү, туох эрэ кистэл, ол быыһыгар эмиэ да симиттии кыламнаан ыллылар. Сотору үһүс разрядка туттарабын ээ, үнүрүүн механи механиз механигым бэлэмнэнэ сырыт диэбитэ. Билигин бу станок ис оҥоһуутугар оҥоһуутун үөрэтэбин. Өйдөөбөккө дьэ көрбөҕө. Маладьыас дьэ кытаат. Нарыйа мин көрүстэҕим аайы улаатан үрдээн иһэр. Бастаан ученик этэ, онтон иккис разрядтан охсубута аны бу үһүстэр үһүстэнэрэ тиийэн кэлбитэ баар. Сөп баҕарар кыһаллар буоллаҕа ол аата, Станислав Георгиевич кыыс саннын таптайбахтаан ылбыта. Оттон дьиҥнээх үөрэхпит дьыалата Нарыйа хайдаҕый? Оттон син Нарыйа хайдах эрэ мускуллан умса көрөн ылбыта. Устан иһэр дии. Устан иһэр буоллаҕына ол аата куһаҕан. Сэрэн, бэйэҥ уста сылдьар буолан хаалыаҥ. Тугуй сөбүлээбэтиҥ дуу үөрэххин ыарырҕатаҕын дуу? Эчи хайдах эрэ уонна салгыы саҥарбакка тохтоон хаалбыта. Били эйигин кытары саха уола үөрэнэр буолуохтаах этэ дии. Ол хайдаҕай үөрэҕэр? Кини үчүгэй, көтүппэт эҥин. Өссө тугу ыйытан иһэҕит диэбит курдук Нарыйа биир-биир дьонун сирэйин-хараҕын көрбөхтүү турда. Анараа үлэһиттэр станоктара аҕырымнаан көрбөтүттэн таайдахха букатын соло булбат дьон быһыылаахтар. Нарыйа бу тугу кыһа тураҕын көрдөр эрэ Станислав Георгиевич учуутал оҕо буочарын көрөөрү тэтэрээтин өҥөйөн өҥөйөрүн курдук тиийэн Нарыйа быспыт резьбатын одуулаамахтаата. Э бу анкернай бөҕөргөтүү диэн ааттаан бэлэмнэппиттэрэ ыраатта. Нарыйа сырдыы сэргэхсийэ түстэ. Резьба быспыт уһун тимирин субуйа тардан ылан туспа чөмөххө сэрэнэн уурда. Атын чөмөхтөн эмиэ оннук сыыйыы тимир ылан ол оннугар укта. Дьэ бүттэ. Ини диэтэҕим аайы заказтарын дьэ эбии элбэтэн баран иһэллэр. Ханна гыналлара буолла, кэнники кэмҥэ илии анныттан утары илдьэ турар буоллулар. Нуормаҕын төһө толороҕун? Толоробун, ардыгар аһарабын. Механигым ол иһин үһүс разрядка туттартаран эрэр ини. Эбиэт буолара чугаһаабыт эбит да, Нарыйа кинилэри кытары аргыстаһартан аккаастанна, оонньуу-күлэ бостуой бүгүҥҥү нуормабын толорбокко хаалыам диэн кэбистэ. Чэ, сырыттыбыт, көрдүбүт, үчүгэйдик үлэлииллэриттэн үөрдүбүт, астынныбыт, спасибо. Даланов тахсар аан диэки хааман иһэн эмискэ эргиллэ биэрдэ. Арба даҕаны Нарыйа, эһэҥ оҕонньору билсэҕин дуо, төһө бэркэ олорор буолла? Сылдьыбатаҕым өр буолла, оттон үчүгэй ини, диэтэ Нарыйа быстахтык. Тахсан саҥата суох хаампахтаан иһэн, Далаана бэйэтэ-бэйэтигэр саҥара курдук эттэ. Икки техникумҥа киэһээҥҥи оскуолаларга син хас да оҕо үөрэнэр. Сахалартан сахалартан буолуо дуо, Якутскайтан, путевканан кэлбит оҕолор. Землячество совета аналлаах комиссия тэрийэн ол оҕолор хайдах үөрэнэллэрин билсэрэ, преподавателлэри, администрацияларын кытары көрсөрө, кэпсэтэрэ буоллар. Далановтаах суоллара Аппа биир чанчыгар ыпсылҕа оҥорон тумустуу үтэн киирбит туруору таас хайа тэллэҕин быһа хабырыйан ааһар сиригэр тааска сыһыарыы, биир маҥан бараан сонноох киһи үс атах үрдүгэр ханнык эрэ геодезия приборун оннун буллара сатыы турарын көрөн аһардылар. Кини аттыгар сандаархай кырааскалаах сабыс-саҥа эриэкэни хонноҕун анныгар кыбынан биир эдэр уолчаан титирии турар. Бараан сонноох киһи Борис Богдашкин буоларын Сергей биллэ. Ити баар дии, халлаан күнүгэр эһиги аак суруйа-суруйа олороҕут, онтукаҕыт буоллаҕына бэл теодоликтаах дьон таһырдьа үлэлиир күннэрэ эбит. Талаанап дьону ааһан баран оргууй бэлиэтээн эттэ. Нарыйаттан арахпат киһи ити кини, Сергей сибигинэйдэ. Бэрт көрүҥнээх киһибит Далаанап кэннин хайыһан көрбөхтөөн ылла. Ол эрээри алта уонча кыраадыс тымныыга инструмент үлэлиирэ дьикти. Төһө да арыытын солбуйбут иһин 40-ҥа кыайан тиийбэккэ тоҥон, кырыаран муҥнуур буолара. Сергей ити киһи тас эрэ көрүҥэ бэрдин, иһэ элэмэһин туһунан кини манна ханнык да тутуу ыытыллыбат сиригэр бачча тоһуттар тымныыга туох ыксалыгар сүрэҕэ-бэлэһэ киирэн кэлэн хаалбыт үһүө диэн Нарыйа иннин ылаары эрэ кини эбиэтигэр барарын тоһуйа турара буолуо диэн ис санаатын этэн кэбиһиэҕин саныы-саныы тардынна. Олус баламата эбэт буолсу уонна баҕар олох да оннук буолбатаҕа буолуо. Ити гынан баран Борис туһугар таала кырыылана сылдьар киһи Сергей алҕаһаабатах, таба сэрэйээхтээбит этэ. Нарыйа эбиэттиир кэмэ кэлэн тиэтэйэ саарыйа остолобуойдаан иһэн тумус тааһы ханан да тумнубат. Бористаахха кэтиллэ биэрдэ. Борис Нарыйа чугаһаабытыгар кинини көрбөтөҕө буолан тэйиччи суол ханаабытыгар реканы тутан турар уолугар улаханнык хаһыытаабыта. «Сөп буолла, ити үөт тирэххин хомуй, эбиэттииргэ кэм кэллэ». Онтон Нарыйаны көрө биэрээт саҥаллайа түстэ. «Оо, Нарыйа тиийэн кэллэ, мин красоткам, дорообо, Нарыйа, хайа бу ханна бардыҥ, эбиэттии буолуо, бэйи тохтуу түс, баһаалыстар гыстаһыахха мин бу аат тэрилин хомуйа туттуум сибилигин Нарыйа суолтан тахсыбакка тэйиччи туран үйэтигэр көрбөтөх дьикти прибордарын сонургуу сэҥээрэ одуулуур ыччуу дьэ тоҥуу барда олох өлө сыстыбыт дии Борис Теодолитын штативтарын санныгар бырахпытынан Нарыйаны кытта сэргэстэһэ түстэ тойоттор диэн тойоттор бирикээстээтэхтэрэ да бүттэҕэ онуоха Эн кыра киһи тоҥуоххатыах, аччыктыах тустааххын. Леоня, старик кэл, доҕор, чугаһаан Кини рекатын бүк тутан баран хонноҕун анныгар уктан кинилэр кэннилэриттэн өрө сыҥа-сыҥа улахан хаатыҥкаттан тыастаахтык саллырҕатан хааман токуруҥнаан иһэр табаарыһыгар эргилиннэ. «Ыл, билсэн кэбис, бу Нария, мин эйиэхэ кэпсиир кыыһым, кырдьык да красавица буолбат дуо? Снегурочка бэйэтинэн кэлэ сылдьар биһиги ортобутугар бу». Уол сонун саҕатын туруора сылдьар дал сылдьара даллайан ыга хааман кэлэн босхо баран хаалбыт сыҥааҕын хам ытыра сатыы-сатыы бөлүөстүү куолаһынан нэһииччэ «Леонид» диэтэ уонна улахан Бараан үтүлүгүттэн муус буолбут илиитин соһо тардан таһааран Нарыйаҕа туттарда, көҕөччү тоҥмут сирин мырдыһыннаран хара күүһүнэн умайбыта буолаатаата киниэхэ остуоруйа снегурочкатын сирдээҕи дьүһүнэ-бодото ханан даҕаны сылаас киллэрэр биир итии сүүрээни бэрсибэтэ быһыылаах. Бу муус кыаһаанынан чоҥкуччу бүрүллэн турар хотугу дойду хараҥа уһун түүнэ бу кини эрэ баар буолан миэхэҕэ чаҕылла сырдыыр, мин санаабын кыайан хам тууйбакка кылгыыр. Кини суоҕа буоллар мин бу дойдуттан тэскэлээбитим быдалыйбыт буолуо этэ. Москва сүүс да кырасаабыссаларыгар мин атастаһыа суохпун кинини. Дьону көрөн-көрөн үтүктэ үөрэнэн, уон араас кыраасканы лааҕы тиһинэн оҥостон көрө-көрө туттан-хаптан уларытына сатыы-сатыы куолас оҥостон саҥаран кырасыабай аатырар кыргыттар курдук буолбатах Нарыйаа кинини айылҕа бэйэтэ ис-иһиттэн уулларан кутан чочуйан таһаарбыт дьиҥнээх кырасаабыссата буолар ханнык да албына-көлдьүнэ суох ып-ыраас илэ бэйэтинэн сылдьар айылҕа төрүөҕэ диэн бу кини баар эһиги ити гынан тугу үлэлиигитий бу Борис сүгэн иһэр приборун диэки көрөн ыла-ыла кини бары минньигэс тылларын өрүү да истибэтэх курдук Нарыйа соһуччу ыйыппыта. Топография топографпын мин Нарыйа, билэр инигин сир ньуурун устааччы, карта оҥорооччу ити идэм. Оттон бу Хотун гээһин курдук улуу гээс тутуутугар бас билэр дуоһунаһым геодезист диэн буолар, старшай геодезист. Геодезия диэни билэр инигин техникумҥа үөрэтэргит буолуо ини. Вот как, сүрдээх киһи эбиккин дии, карта оҥоһуутун, топографияны бара сылдьабыт, үчүгэй баҕайы үөрэх, мин сөбүлүүбүн, оттон геодезияны иккис семестртэн барар үһүбүт бадаҕа. Эрэнэн кэбис миэхэҕэ, тылбын биэрэбин эйиэхэ, бу прибордары в начале, э, начаас иккис ардыгар, начаас икки ардыгар биэс тарбаҕын курдук лабырҕаччы билэр гына оҥоруом мин эйигин, быһаччы производствоттан ситимнээх гына үөрэтэн таһаарыам мин эйигин, үлэбэр илдьэ сылдьыам бириэмэ буллахпына, атын биир да студент эн курдук кыах кыахха кыайан тиксиэ суоҕа, онон практикаланар күҥҥүт тиийэн кэллэҕинэ эйигин көрдөөн ылан соҕотохтуу бэйэм дьарыктаныам. Техникуму бүтэрэр киһиэхэ геодезия, топография кини биир сүрүн специальноһа буолар. Онон бу идэҕэ эн оһуобай чорбоччу биллиилээх буолуон буолан тахсарыҥ наада. Баһыыба, диэтэ Нарыйа онуоха симиктик. Бу прибордарыҥ үлэлиир үлэлииргэ сүрдээх судургулар, омос көрүүгэ эрэ уустук курдуктар. Холобур, бу теодолит диэн сир ньууругар баар предметтэр бэйэ-бэйэлэриттэн төһө ыраах хоту, соҕуруу полюстарга сыллаатахха хайа муннун төһө хайа муннук төһө кыраадыһыгар туора сыталларын быһаарарга аналлаах прибор. Билигин сылааһа эбитэ буоллар, мин эйиэхэ хайдах кинини үлэлиири көрдөрүөм этэ. Начаас үөрэниэҥ этэ, Борис сүгэн иһэр приборун таптайбахтаан истэ. Нарыйам сыырбыт курдук сотору-сотору хантайан, ол прибору фотоаппараакка ханыылыы көрөр, бачча сонун, наадалаах прибору баһылыыр, кырдьык даҕаны куһаҕана суох суол буолуо этэ. Эһиги ол геодезист диэн буолаҥҥыт манна ГЭС тутуутугар тугу гынаҕытый, тугу быһаараҕытый дуу? Хайыыгытый? Нарыйа ыйытыыта толоос соҕустук тахсыаҕын сэрэйэн кыбыста быһыытыйда Борис хата онно бэркэ кыһаммат, кэпсэтэргэ улгум судургу баҕайы киһи. Оо, биһиги баар буоламмыт бу ГЭС тутуллар. Бырайыакка сөп түбэһиннэрэн биһиги биирдиилээн объектар хайдах ханан акылааттара түһүөхтээҕин, төһө кээмэйдээх буолуохтаахтарын сантиметрыгар, миллиметригэр тиийэ ыйан биэрэбит. Быһыт ханан төһө үрдээбитин, канал түгэҕэ төһө дириҥ гына, төһө сон сөпкө хаһыллыбытын бу прибордарынан кээмэйдээн биһиги быһаарабыт. Холобур, Зуруу дьиэтэ машиннай залга олох сыста тутуллан тахсыахтаах этэ. Ону таас сууллар куттала баар буолан икки төгүл ыраатыннаран тэйитэн бэриллиэхтээх. Ону мин мээрэйдээн сабаччаны тэйиҥ дэлби тэптэриигэ анаан көр үүт үүттээччилэр бу манан манан үүттэтэлээҥ диэн мин ыйан биэриэхтээхпин. Ол быһыытынан ыытыллыахтаах. Тутааччы киһи хараҕа көһө диэн биһиги буолабыт. Геодезистар. Тыы үчүгэй дэбит хаарыаны Нарыйа сиһиттэн саҥаллайбыта. Дьахтар киһи үлэлиэн сөп буолбат дуо? Геодезиһынан геодезиһынан Аата ыйыттаххын, биһиэхэ улахан аҥарбыт наар дьахталлар үлэлииллэр. Оттон геодезист буоларга ханнык үөрэҕи барыахха нааданы биһиги техникуммут бүтэрбит киһи буолуон сөп дуо? Мин этэбин ээ, техникуму бүтэрэргэ биир сүрүн специальноһыҥ топограф, ол аата син биир геодезист буолуо буолуу буолар диэн. Ол гынан баран онно идэтийиэххин баҕарар буоллаххына, бу предметы эрдэттэн чорбоччу тутан үөрэниэххин наада. Наар туйгун сыанаҕа эрэ билэр гына. Богдашкин бу сырыыга дьэ сөптөөх теманы булан сөптөөх соҕустук бастакы кэпсэтиини саҕалаабытынан ааҕан, эрдэтинэ суох буола охсон хаалар ордугун сэрэйбитэ. Дьэ биһиги манна дьиэлээтибит, диэбитэ кини соһуччу туора уулусса кэлбитигэр. Көрсүөххэ диэри Нарыйа. Нарыйа кырдьык дьэ соһуйан хаалбыта. Эйэҕэс баҕайытык көрсүөххэ диэри Борис диэбитэ. Борис барбахтаан иһэн эргиллэн хаһытаабыта. Өрөбүлгэ киинэҕэ барбаппыт дуо Нарыйа, мин билиэт ылан кэбиһиэм этэ. Нарыйа соҕотохто уларыйа мичээрэ испит симэлис гына түспүтэ. Суох, мин барбаппын, диэбитэ кини хомойбут куолаһынан. Уруок ааҕардаахпын. Айахха киирбиччэ мээнэ хаһыытаан быһа сытыйбакка эрэ ньим бааччы дьиэлии турбута быдан сүүйүүлээх буолуо хаалбытын абаккара саныы-саныы тоҥмутун дьэ билэн Борис хаамыытын эмискэ эбэн биэрбитэ. Сергей Станислав Георгиевичтаахха эбиэттээбитэ. Кинилэр арыый эрдэ кэлэннэр астарын бэйэлэрэ бэлэмнэммиттэрэ. Станислав Георгиевич асчыт гиэнэ дьоһуннааҕа быһыылааҕа. Галина Михайловнаны суохтаппатахтара. Таатта Даланов бэйэтин үлэтигэр дьааһылатыгар барбыт этэ, онон үһүөн уу чуумпу ортотугар аһаабыттара. Уопсай дьиэ сүгүлүөнүгэр холоотоххо дьиэ-уот кэргэн быһыыта-майгыта наҕылаа, холкута, бүччүмэ бэрдэ. Сергей дьиэтин дьонун ахта санаабыта. Уопсайдар улахан тымныыларга арыый сөрүүкээччи, онно холоотоххо бу атын сиртэн тиэллэн кэлэн Манна хомуллубут көрдөххө бэрт чараас эркиннэрдээх кыракый дьиэ быргыйан сылааһа дьикти. Ол туһунан кэпсэтии буолбутугар Галя саҥа истибит сонунун эппитэ. Улахан котельнайдарын оһоҕо бэрт мөлтөх туруктаах үһү, онон олус күүскэ оттоллоро табыллыбат буолан уопсай дьиэлэр бары тымныйбыттар. Улахан тымныы түһүөҕэ өссө эрдэ эрэйдэнии буолсуччуҕа диэбит онуоха Станислав Георгиевич. Итинник быстах-остох кэпсэппэхтээн тиэтэйэ-саарыйа тус-туспа тарҕаһыы буолбута Сергей уопсайыгар кэлбитэ уолаттар Уолаттар суохтара, сыттыгын үрдүгэр илдьит сурук сытара. Эбиэт кэнниттэн тумуу хонтуоратыгар сылдьарыгар. Тумуу хонтуората аллараа створга баар сибилигин онтон тахсан Сергей сүрэҕэлдьээтэр да хайыы төттөрү киирэригэр тиийбитэ. Хонтуораҕа киниэхэ бирикээс туттаран кэбиспиттэрэ. Табаарыс Атаров Сергей Константинович сарсыҥҥыттан ыла Фурсиков биригээдэтигэр электросварщигынан ананарын туһунан, ону кытары спецтаҥас итиэннэ щит ыларыгар дьаһал. Сергей үөрэн атаҕа сири билбэт буолан уопсайыгар төннүбүтэ. Соһуччута бэрдэ, сайабылыанньатын биэрбитэ ырааппыта да бастаан утаа эппиэт күүппэхтээн көрөн баран, кэлин кыһаллыбат буола сылдьыбыта. Үлэһиккэ наадыйбыттара бэрдэ дуу, эппит тылын толорон дабырыгын кэпсэппитэ эбитэ дуу. Чэ ханныгын да иһин Сергей аны сварщик. Баҕарбыт баҕата син туолар күннээх эбит. Аны кини таах көннөрү үлэһит буолбатах, квалификациялаах рабочай буолар. Аны эһиилгиттэн ылата ГЭС тутуутугар сүрүн үлэнэн билиҥҥи курдук таас, бетон үлэлэрэ буолбакка тимир үлэтэ монтажтыыр үлэлэр буолуохтара дииллэр. Оччоҕо кини бу бетонщигынан сылдьыбытын курдук эмиэ сүрүн үлэлэр үөстэригэр буолан биэриэ. Үлэлии сорунан баран үлэ үөһүгэр сылдьыбыт ордук. Оччоҕо Сергей кэнэҕэс кырдьан олорон ыччаттарга киэн тутта кэпсиэ. Мин ол курдук хотун өрүскэ, хоту уһук дойдуга аан бастаан ГЭСи тутуспутум. Мин бетоннаспыт Блогум онно баар, мин сваркалаабыт арматурам, фермам, өһүөм онно тураллар диэн. Хайаны тахсар кирилиэһи Сергей хайдах да байбытын өйдөөбөт. Хайа оройугар бэстэр быстарынааҕы ыллык суолунан дьиэрэҥкэй былаастаах сэлиинэн иһэрин билэн биирдэ соһуйда. Хайда бачча үөрдэхик көтөҕүлүннэҕэ. Хайа аны мааҕын эбиэтигэр Станислав Георгиевичтаахха аакталаах күннээх киһи аатыран икки үрүүмкэни күндүлээбиттэрин иһэн кэбиспитэ. Онто бачча дэбдэтэн таһаарда дуу. Ама хайаный суох, Сергей бу бэйэтэ бэйэтэ хата курска үөрэммитэ да үчүгэй эбит. Урукку идэтинэн монтер буолбатаҕа да үчүгэй эбит. Монтер буолар сэрэҕэ да бэрт, сотору-сотору оһоллоноллор. Үнүр биир уол эрэйдээх сыыһа туттубута дуу, уокка оҕустаран гынаахтаабыта дуу, алта метр үрдүктэн сууллаахтаабыт этэ, ынырык суол. Оһол бу дойдуга элбэҕин элбэх. Ол да буоллар Сергей сварщик буолта ордук быдан ордук. Баҕар табылыннаҕына Вералаах Ларисаны үлэҕэ ылларыаҕа. Үрдүттэн сылдьар киһи үлэһиккэ наадыйыыларын миэстэ тахсан эҥин билэ-көрө сылдьыа буоллаҕа. Кыргыттар бэрт иккиэн да буолбатар Вера баҕас сварщик буолуон сөп этэ. Сергей хоһугар бирикээһин тэлимнэппитинэн киирбитэ. Уолаттар баанньыктан сибилигин кэлбиттэр этэ. Гриша саҥа кырыйтарбыт хараҕа хараҥа саһархай баттаҕын сотторунан будьуруччу мускуйа туран остуолга телеграмма сытаран ылан саҥата суох Сергейгэ ууммута. Сергей ааҕаат дьылы барбыта. Көннөрү сылдьар кэминээҕэр киһи үөрэ, өрөгөйдүү сылдьан куһаҕаны хомотон ордук уйаҕастык ылынааччы. Сергей сибилигин үөрэ-көтө кэлбит санаата сэтиэнэҕэ өрт уота сиирин курдук соҕотохто симэлис гынан хаалла. Настя бүгүн операцияланар буолбут. Бар дьон сөпкө да этээхтииллэр, олоххо наһаа буолар куһаҕан, сөп соҕустук сылдьыбыт ордук диэн. Ол иһин да Сергей ааһа үөрэн эрэрэ, иэстэбиллээх буолуон сөп этэ. Сахалыы эттэххэ бу хомолтолоох сураҕы истээр ону биттэнэн оччоннук төрүөтэ суох дьалааны таһынан үөрбүт, эйэҥэлээбит эбит. Аата хобдоҕо бүгүн буолан. Тоҕо харсын буолбатаҕай? Үөрүү икки хомолто икки биир кэмҥэ тэбис-тэҥҥэ биир сүрэххэ кэлэн утарыта харсаллар. Табаарыстара сирэйэ-хараҕа уларыйбытын көрөннөр уолаттар уолаттара саба түстүлэр, үүйэ-хаайа туттулар. Билэр киһибин операциялыыллар бүгүн диэн кэбистэ Сергей быстахтык. Тугуй, куһаҕан буолбут дуо? Суох, доҕор, биллибэт. Ол аата үчүгэй буоллаҕа, кэбис санааҕын түһэримэ көрөөр, үчүгэйдик ааспыта буолуо, билигин хайа үйэҕэ бүтэрдэхтэрэ. Медицина күүстээх, хайа баҕарар эрэниэххэ сөп. Гриша була сатыы-сатыы Сергейи алыгына уоскута сырытта. Көрөөр киэһэ этэҥҥэ ааста диэн иккис телеграммаҕын тутуоҕун. Көрөрө арай сибилигин миэнэ эмискэ тугу эмэ ыарыйдын, мин чыпчылыы да түгэнэ саарыы барбакка операция оҥорор быһа ханныгар үтүө бэйэбинэн тиийэн дьаалабынан сытан биэриэм этэ. Ол курдук эрэнэбин мин медицинаны. Оҕолор барахсаттар ити кинилэр туга да биллибэт суолга өрүү бэйэлэрэ да эрэммэт тылларын таах саҥараахтыыллар да киһи ол кураанах суол оҥоро сатаан буоларын төһө да биллэр хайдах эрэ онтон чэпчииргэ сэк буоларга дылы гынар. Киһиэхэ үтүө тыл эмп буолар диэн итини этэн эрдэхтэрэ. Мунчаардаана Сергей соҕотох буоларын сөбүлүүр, онон буолуо истээх онун саба бүрүнэн оронугар сытынан кэбистэ. Настята барахсан. Билигин кырдьык быһаарыллан бүтэн сыттаҕа, хайаахтаата эрэ буолла. Суох, Настя хайаан да тулуйбут буолуохтаах. Эт-хаан өртүнэн кини оннук күүстээх киһи. Кини санаата эрэ уйан. Оо, төһө эрэ санаарҕаата, муунту буолаахтаата. Уйаҕас да суруктары кэлин суруйталаата, куттанаахтыыр да быһыылаах операцияларыттан итинник ис дууһатын туохтан да тардыммакка суруйара туохтан буолуой соҕотохсуйан өйөбүл тирэх оҥостон гынара буолла куттанара буолуо дуо? Баҕар ол-бу буолан хаалыам диэн, хайа аны баҕар тугу эмэ сүрэҕэ таайара буолаарай? Сорох дьон хайдах туох буолуохтарын эрдэттэн билэр ааттаахтар дии сүрэҕэ бөҕөх киһи бэлиэ буолар диэччилэр оттон суруктарыттан көрдөххө Настя хайдара бөҕөх буолбатах. Араастаан киирэллэр-тахсаллар кини санаалара олох олорорго кэрэҕэ күндүгэ тардыстыы даҕаны баар ытааһын-соҥооһун муҥатыы, кэмсинии-кэмиринии санаата түһүүтэ баар буолааччы ардыгар оо туох ханнык буолаахтаата буолла. Киһи агдатын иһигэр биилээҕинэн, уһуктааҕынан киирэн киирии диэн амырыын суол буолуо бука айаккабын да ынырыгын Настя эрэйдээх тугун иннигэр итиччэ эрэйгэ кыһалҕаҕа умса анньылынна бачча эдэр сааһыттан оо дьэ муҥ кыһалҕа да буолар эбит урут ама бииргэ үөскээбит бииргэ улааппыт дьон биирдэ эмэтэ маннык буолуохпут дии санаабыттара баара дуо бары барыта кэбэҕэс судургу наар үчүгэйи эрэ тускулуур кэрэһэлиир курдуга ол бэйэлэрэ Маннык охсорго, тэхтиргэ түбэһитэлээн эрдэхтэрэ, киһи иһигэр тимирдэ киирии. Настя уйуох этэ буолан баран, хайа аны араас түбэлтэ сыысхал диэн баар эбээт. Врачтар даҕаны дьоннор, киһи этэ-хаана даҕаны мас буолбатах, алҕаска оннооҕор мас тостооччу. Кэбис ити эрээри арааһы санаан, үчүгэй буолуон сөп этэ, кырдьыгын ыллахха куһаҕан буолуоҕунааҕар үчүгэй буолар эрэмньитэ хас эмэ төгүл улахан. Ол эрээри көрбүт киһи баар ини билигин тиийэн хайдах эрэ сытаахтыыр. Наркозтаатахтара эрэбил. Билигин бука уһукта илигэ буолуо. Тугу да билбэккэ, туохха да кыһаммакка, бэл бу мин кини туһунан санаан эрэйдэнэрбин сэрэйбэккэ нус баҕайытык утуйа сыттаҕа. Чэ утуйдун хата. Ыарыыттан кыһалҕаттан босхолоннун, саатар уһуктан кэлиэр диэри. Наркоһа аастаҕын иккис телеграмматын ыытыахтаах, онтон нэдиэлэ устата күн аайы биирдиини суруктарыгар оннук быһаарсан тураллар. Ол эбээһинэһи ылыммыт биир дьүөгэлээх. Сергейгэ күүтүүлээх телеграмма кэлбитэ. Киниэхэ ону сарсыарда үлэтигэр бараары тэринэ сырыттаҕына аҕалан биэрбиттэрэ. Настя туруга ыарахан. Сергей санаатыгар сир иҥнэҥнээн ылбыта. Аҕылас түөһүнүгэр салгын тиийбэтин курдук буолбута. Бэйэ хайдах гыныах баҕайыный? Пуорка тахса охсон Якутскайдаан хаалара дуу, сарсыардааҥҥы самолетунан. Оччоҕо үлэтэ, саҥа анаммыт үлэтэ. Көҥүллэппэккэ барара сүрэ бэрт буолара дуу? Хайдах буолуох баҕайыный? Ол эрээри тиийэн да диэн Настяҕа кини тугу көмөлөһүөй? Операция кэнниттэн тута туора киһини көрүһүннэрбэттэрэ биллэр. Оччоҕо тиийэн мээнэ хааҕы буолар. Сурук биэрэн көрүө эбитэ буолуо. Ол кэриэтин кини мантан телеграмма ыыттаҕына ай аймаммытын биллэрэн уонна санаатын өрө көтөҕөн, онуоха-маныаха диэри арааһа олордук буолсу. Сергей почтаҕа ыстаммыта. Почтаттан тумуу хонтуоратынан эргийэн ыскалаакка сылдьан дьаһал быһыытынан ылыахтааҕын ылан, Фурсиков биригээдэтин ыйдаран мунан-тэнэн букатын эбиэт эрэ иннинэ нэһииччэ булбута үлэлиир сирин атын кэмэ эбитэ буоллар баҕар арыый да кэбэҕэстик булуо эбитэ буолуону быһа сарсыардааҥы телеграммата иһин-таһын харааччы буккуйан кэбистэ бэркэ билэр киһитэ көрдөр Сергей хаҕа эрэ сүөдэҥнии сылдьарын билиэ эбитэ дуу суоҕа дуу туора дьон баҕас кини туох ханнык туруктааҕын хантан билиэхтэрэ баарай Хата хойутаатын диэн ким даҕаны кинини хомуруйа сэмэлии барбата, киниэхэ кыһаллыах киһи баара биллибэт, биригэдьиир суох эбит эбиэккэ диэри кэлбэтэ буолуо диэн буолла. Онон Сергей таах сырытта котлованы кэрийдэ, сварщиктар үлэлэрин сыныйан көрдө, көрдө да буолуо дуо, көрө сатаата гынан баран дуоннааҕы быһааран өйүгэр түһэрбэтэ. Арай кини биири өйдөөн быһаарда. Кини анаммыт Фурчиковын биригээдэтэ арматурщиктар биригээдэлэрэ эбит. Өрүс түгэҕэр Почерна бетоннааһыныгар арматура таҥа сылдьаллар. Бэҕэһээ били Далановтыын киирэ сылдьаннар кытыл үрдүттэн көрбүт уһун синньигэс балыктарын дьардьаматын оҥорор хас да биригээдэттэн биирдэстэрэ буолан таҕыста. Онон Сергей Атаров урукку өртүгэр ол балык этин-сиинин оҥорсубут бетоннааһыныгар сылдьыспыт эбит буоллаҕына аны кытаанах өртүн уҥуоҕун-иҥиэҕин самсаан таһарааччы буола охсон хаалбыта. Бэрт да буолуо эбит бу барыта саныахха, ону баара Настя. Эбиэт ситэ бүтэ илигинэ биригэдьиир кэлбитэ Сергей бэйэтин этэн бирикээһин уунан көрбүтүн киһитэ көрө да барбатаҕа. Билэбин-билэбин эппиттэрэ диэбитэ уонна держак сварка электроду кыбытар тутаах туттаран кэбиспитэ таһыгар сарк гына быһаҕас хаалаах электроду бырахпыта онон манан көтө-көтө туттарыллыбыт арматура сеткатын туруору аспыта сөптөөх сири булан умса соҕус өйөннөрөн кэбиспитэ трансформаторы холбоон дыыгынаппыта билигин эйигин боруобалыахпыт көрүөхпүт саатар туруору Сииги вертикальный шов хайдах буһараргын туруору сиик ааттаах ээ дии санаабыт ону көрөн туран Сергей буоллар да кэмчиэрийэн таһыгар таһаарбатаҕа букатын өкөччү умса өйөннөрөн быһата урут сиигэ потолочный шов оҥордо буолбат дуо уонна баран туруору сииктиирчэ буоллун хайыахпытый эбиэттээн сварщиктар кэлитэлээн барартара балачча киһи мустубута арай эмискэ Сергей ааһа долгуйан ыгылыйан киирэн барбыта экзаменыгар мэлийэн эрэр оскуолаҕа. Оскуола оҕотун курдук ээр-мээр буола түспүтэ тугу гыныан булбат дуктах буолан хаалбыт. Илиитэ атаҕа ыараан кини баҕатын хоту хамсаан-имсээн биэрбэт буола охсубуттар. Төбөтө дыҥ курдук биир кэм кулгааҕа кугуну тыый туох буоллахпыный дии санаан аһарбыта Сергей. Дьэ бу тиийэн тирээн кэлбитэ күүтүүлээх түгэнэ, сыраласпыт сырата, баҕарбыт баҕата туоларын туолбатын быһаарар мүччүргэннээх түгэн. Баҕар аанньа үөрэммэтэххин, үлэҕэ производствоҕа туһата суох боҕуу эрэ буолсугун диэн үүрэн кэбиһиэхтэрэ. Оччоҕо иэдээн саат сууттуох диэн суруйуой оччоҕо Настятыгар ыалдьа сытар киһиэхэ мин балбес эбиппин диэн дуо хобдох да буолсу тыый дьэ хайыһар араас санаа киирэн мискийбитэ Сергей ити кэмҥэ суоһар да суол буолар эбит аан бастаан бэрэбиэркэлэнии диэн төһө эмэ уопуттаах этэргэ дылы бу дьыалаҕа бөрө курдук ардай аһыылаах кумаардаан көрбөккө сиэбит-аһаабыт дьон ортолоругар уонунан кырбадаһан харах көрүүтүн уйан туохха да кыаҕа күүһэ суох быыкайкаан куобахчаан оҕотун курдук илибирии-салыбырыы турар диэн Маннык эрэ буолуо диэн урут кини хайдах санаан көрбөтөх бэйэккэтэ, үөйбэтэх-санаабатах чаҕаан да суолугар түбэстэ соһуччу Сергей. «Хайа, тоҕо тураҕын, буһар?» диэтэ ханнык эрэ ыраах сир түгэҕэр биригэдьиириҥ сөҥ саҥата. Сергей онно өйдөммүтэ мааскатын кэппит дыржаагар хайдах эрэ ылан электродун кыбыта охсубут эбит, сыҕарыйаары кабелын уҥаар аҥаар илиитинэн өрө көтөхпүт уонна сеткатыгар барыахча барбакка дугдуҥнуу, чугуруҥнуу турар эбит. Өй киирдэ да туох баар күүһүн түмүнэн киниэхэ умса барыйан турар арматуратыгар дьүккүһүйэн тиийдэ. Буһарар сирин бэлиэтии көрөн баран мааскатын түһэрбитэ. Хабыыс хараҥа илиитэ буолан сап-салҕалас сэрэйэн электродунан охсуолаан көрдө да таба булларбата, салгыны сотуоскайдаата. Ким эрэ саҥата күллэ. Сергей ыгылыйда ол туран ханна эрэ туора сиргэ таарыйда быһыылаах уот сандаар гынна Илиитин туора садьыйда ол түгэҥҥэ сетката иннигэр бу эрилис гына гынаат сүттэ. Ити буоллаҕына диэтэ Сергей мааскатын өрө аста уонна көрөн туран буһарыахтаах сирин тоҥсуйда. Тыас өрө сирдьигинии түстэ, кыым тула ыһыахтанна аны сатаан бардахха утары тыаллаах эбит уот хабархай сыттаах буруо сирэйигэр саба оҕуста. Сергей мааскатын түһэриэх буолта, аны электрода сеткатыгар хамсыстан хаалла. Тардыалаһан көрдө тимирдэрэ кинитээҕэр бөҕө буолан биэрдилэр. Ким эрэ саҥата так-так диэмэхтээтэ. Эмиэ ыксал буолла. Хаттаан холонон көр бу сырыыга булларарын булларда да аны электрода ньолҕоруйбакка таарыйан истэҕинэ өрө сырдьыгыныы-сырдьыгыныы кыым буолан тула ыһыахтанан бүтэн иһэр. Хайдах баҕайыный оҕолор? Практикатыгар бэркэ табыллар этэ эбээт, учуутала наар хайгыыра. Хайа уонна колхозка сылдьан электрик аата киһи бэйэтин наадатын бэйэтэ толуммакка кэлтэй дьон илиитин атаҕын кэтии сылдьара диэн кэлиэ дуо? Боруобаланара элбэх буолара, син табыллар этэ. Хайдах-хайдах буолар оҕолор манна кэлэн мин барытын Настя көрөрө буол маны барытын Настя көрөрө буоллар саат. Электродум наһаа синньигэс, үлүбээй кэннин хайыһаат хаһыытаата. Ничего, ничего, үлэлээ. Эмиэ боруобалаан көрдө. Иккис электродун бүтэрдэ да биир сантиметр сиик түспэтэ. Дэлби тириттэ, икки чанчыгынан көлөһүнэ саккыраата, ким да саҥарбат, сүбэлээбэт, көмөлөһүөн баҕарбат. Ити буоллаҕына уоккутун дии санаат туох күүһүн нам намтатаары Сергей трансформатор диэки хаамта. Суох, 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 биригэдьиир чугаһаппакка бүөлүү турунан кэбистэ. Дьэ тиийдэ, хара маҥнайгыттан итинтэн саҕалыаҥ этэ буоллаа дии, диэтэ хайаларын эрэ тэһийбэтэх, тулуйбатах саҥата. Дьэ сварщик бөҕө, дьон бастарын быһа илгистилэр. Аны өссө төгүл холонон көрөргө наадата да суох, барыта бүттэ, кыайбата. Сергей мааскатын уһулу тардан, дьаарыстанан сытар сиэткэ үрдүгэр бырахта, сиэҕинэн сирэйин хараҕын ньуххаммахтаата. Онтон ханнык эрэ дүлүҥ мас сытарыгар олоро биэрэн иһэн тугу эрэ өйдөөн туран кэллэ, дьону кэриччи көрүтэлээтэ уонна супту одуулаабытынан чуо трансформаторга атыллаталаан тиийдэ аа-дьуо таптаабыт уотун туруорда, держагар саҥа электрод ылан кыбытаат, мааската суох төбө сыгынньах сеткатыгар хаттаан сымарынан тиийдэ. Но-но, хватит тохтоо Сергей истибэтэ, ылла да симириктии-симириктии буһаран сирдьигинэппитинэн барда. Дьон көхсүлэринэн буола төттөрү хайыһан биэрдилэр. «Хараххын!» диэн хаһытаабытынан Фурсиков ойон туран трансформаторын арааран лас гыннарда. Чочумча ньим курдук уу чуумпу буолан ылла Сергей держагын эргэ ургум туппахтыы туран баран быраҕан кыратта. Дьон күлсэн сатаарыттылар. Дьэ маладьыас, сатыырын дакаастаатаҕа дии. Хантан баран Маннык киһиттэн сыбааркаһыт тахсыаҕай, оннооҕор туруору сиги сатаан буһарбат киһи диэн аҕарыс гыммыт чуумпу ортотугар Фурсиков саҥата доргуйда: «Биригээдэбэр ылбаппын, хайа диэкиттэн кэлбиккиний да ол диэки бара тур, тойоттор онно бэйэлэрэ быһаардыннар» Чэ, түксү сөп буолла, хватит. Биир мөөтөллүбүт кырдьаҕас киһи бириһиэн комбинезонун нэһиилэ хомулуннартыыр курдук баадыйталаан кэлэн Сергей санныгар илиитин уурда. Ити аата саҥа үлэһити бэрэбиэркэлээтибит, буһардыбыт, хатардыбыт, кимҥин-туоххун биллибит, сүрэхтээтибит быһатын эттэххэ. Биһиги сыбааркаһыттар үтүннүк үгэспит. Ити аата эйигин бэйэбит кэккэбитигэр ылар быһыыбыт. Онон хом санаама, үйэҥ тухары өйдүү сылдьыаҥ. Өрүү умнуоҥ суоҕа бу күнү. Маладьыас, бурулҕа, дьулуурдаах үлэһит тахсыыһы кэйиҥиттэн мин биһирээтим. Табаарыс биригэдьиир бу оҕону миэхэҕэ сыһыар, үөрэтэн-такайан солбуйааччы оҥостуом. Саамай сөп, дьон ытыстарын таһыннылар, күө-дьаа буоллулар. Аны саҥа киһи, оҕо киһи эн ыл, мэ бу мин бэлэхпин. Уһун кэм устата илдьэ сылдьыбыт эргэрбит элэйбит бу мин мааскабын. Бу курдук уонунан сүгүнэн маасканы элитэр, сылатар эриирдээх сыбааркаһыт буол үйэҥ сааһын тухары. Оттон ити уокка сыралла илик саҥа хаҥыл баҕайыны миэхэ аҕал, атастаһыах. Эмиэ ытыс таһыныыта айдаан-куйдаан бары кэлэн Сергейи илиитин тутан эҕэрдэлээтилэр. Тото кыыһыран айманан хаалбыт Сергей хомойуон даҕаны үөрүөн даҕаны булбакка ол курдук эҕэрдэҕэ эппиэттии-эппиэттии даллайан турда. 15 Туохха да аралдьыйбакка Васька Марайдаана бэйэтин санаатыттан күлэн мүчүҥнүү олордо. Итиннэ аан хоско кэрээнэ суох музыка ньиргийэр, иһиккэ хааламмыт курдук ыбылыта симсэн оҕолор үҥкүүлээн бураллаҥныы дайаҥныы сылдьаллар. Манна Васьканы муннукка саҕаччы анньан баран аҕыйах кыыс иккис остуолу бэрээдэктииллэр. Васька итиниэхэ барытыгар кыһаммат олоппос өйөнүүтүгэр хонноҕун аныттан ыйаанан олорон кыһалҕата суох табахтаан сыыйар уонна Сибилигин кини өйүгэр баар саамай үчүгэйи, сүрдээх үчүгэйи саныыр, сыымайдыыр. Суох, кини холуочуйбакка олорор, кыратык испитэ. Арыгыҥ диэн муода эбээт, сороҕор олохто кыраттан киһи холуочуйбут курдук буолар. Ханнык эрэ санаалаах, туох эмэ долгуйуулаах буоллаххына, олорго эбилиннэҕинэ оннук буолар быһыылаах. Васька Майда Марайдановка бүгүн ураты күн үүнэн ааһан эрэр. Уопсайынан даҕаны бу күннэр киниэхэ үөрүүлээх күннэр. Олортон бу күн соһуччу күн буолла. Бириэмийэ ыллаҕа үһү. Үлэлээбитэ нэдиэлэ да буола илигинэ, киһи да күлүөх буолаары буолан биэс мөһөөҕү биэрдэ. Уолаттар көмөлөһөннөр бырабааҕа туттарбыта ДСУ-га дорожно-строительный участок үлэһит буолбута. Хаарбах тракторы биэрбиттэн ыйга чугаһыыр өрөмүөннээн үлэҕэ тахсыбыта аҕыйах хонно ол икки ардыгар. Ээ, бу оҕолор туох буоллулар, бары бииргэ кутуллан киирдилэр. Ээ, арба сынньалаҥнара бүттэҕэ, сорохтор аҕаласпыттар, тириппиттэр аата үчүгэй аҕай. Бүгүн баҕас Васька үҥкүүлүүр санаата суох, Лариса күннээтэҕэ. Бэйи дьону мэһэйдээбэккэ туран миэстэни була охсуохха, ол хотун кэлэн миэстэтигэр олорор дуу, атын сиргэ сырбас гынара дуу. Бу Танялаах Вильям сыбаайбалара. Сылдьан-сылдьан баран соһуччу үс хонуктааҕыта бу субуотаҕа сыбаайбалыыбыт, онон бүтэр. Тэрийэр буоллаххытына тэрийиҥ, суох буоллаҕына суох диэн буолбут. Кинилэр киэнэ кэм буолуо. Хайыахтарай чугас табаарыстара землячество совета түбүк үөһэ түстэхтэрэ дии. ГЭС тутуутугар буруйчугунан үлэлиир кэргэннээх, оҕолордоох саастаах соҕус саха киһитин дьиэтин булан бу көрүлүү сылдьаллар. Дьиэ кыараҕас да туох буолуой бастакы остуолга баппыттара иккискэ, үһүскэ эгэ буоллаҕа. Оҕолор сынньалаҥ кэнниттэн көтөҕүллэн күйгүөрэн миэстэ-миэстэлэрин булаттаан баартара Лариса кырыытынан чэпчэкитик сыҕарыҥнаан кэлэн Васька аттыгар сэк гына олоро түспүтэ, санныттан тардыстан сыҕарыҥнаамахтаан ылбыта, үҥкүүлээбит илиссибит быһыыта биллибэт. Кинилэр тастарыгар Вера Сергейинээн олорбуттара да, тоҕо эрэ хойутаабыттар кэлэ иликтэр. Утары Сергей Атаров, Нарыйа, Маайыс буолан бааллара, Сергейдэр эмиэ суох. Уоннааҕы оҕолор бары орун-оннуларын булаттаабыт курдуктар. Остуолу салайааччы Сидор Айхалап дьиэрэллэн дьирэллэн туран кэлбитэ дьон болҕомтотун тардан бииргэ төбөтүнэн кураанах ыстакааны охсуолаан лыҥкынаппыта. Вильямнара сыбаайбатыгар хас даҕаны нуучча оҕолорун ыҥыртаабыт онон кэпсэтии наар нууччалыы тылынан ыытыллар. Дьэ доҕоттоор чуумпуруҥ эрэ билигин иккис остуол бастакы туоһун көтөхтөрүө иннинэ бу мустан олорооччу Танялаах Вильям дьүөгэлэрэ доҕотторо табаарыстара бары кыттыһан үп-харчы өртүнэн улахан хоромньуга да киирдэрбит. Ону ол диэн кэрэйбэккэ бары бүттүүн уопсай икки суол улахан бэлэх ылан турабыт. Тыыста барыбыт аатыттан ону туттарары көҥүллээҥ. Байаан тыаһын көхтөөх ытыс таһыныытын ортотугар түөрт киһи икки улахан хордуоҥка дьааһыгы нэһииччэ көтөҕөн мадьалытан киллэрдилэр. Бастакы дьааһыгы Калугин Сергейи кытары Римма диэн, били Айхалабы кытары бииргэ сылдьан нуучча кыыһа көтөхпүттэр, иккиһи Атаров Сергейи кытары Вера ыскамыайкалары сыҕарытыы, сэлэллэн биэрии сүгүлүөн буола түстэ, ону ортотунан соруктаах дьон кыыстаах уол иннигэр бу баар буола түстүлэр. Риммалаах сиргэ улахан дьааһык иһиттэн биир оччо дьааһыгы хостоотулар, ол иһиттэн арыый кыра дьааһыгы, онтон өссө кыраны ол кэнниттэн эмиэ-эмиэ ол аайы дьон күлсэн истилэр. Дьэ бүттэ ини диэтэх аайы. Дьэ тахсан иһэр. Саамай тиһэҕэр хороччу угуллубут хаптаҕай хоруопка иһиттэн мастан оҥоһуллубут быһах эрбиини уонна бүргэһи таһааран дьоҥҥо эргиччи көрдөрдүлэр. Мэ, Таня эйиэхэ диэн Римма быһах эрбиини кыыска уунна, эргин сүгүннээбэтэҕинэ үчүгэй аҕайдык эрбии түһэн биэрэр буол. Мэ, Вильям эйиэхэ Сергей өрөһүспүт курдук бүргэһи уолга туттара охсон кэбистэ. Эр дьоҥҥо биһиэхэ даҕаны сэбилэнии наада. Күлсүү Туран эрэн ытыс охсунуута дьээбэлиир хаһыылар. Таня эрбиитин өрө тутан турбахтаан баран антах аспыта буолла. Миэхэ эрбии наадата суох, миэхэ э, килиин сүгэтэ аҕалыҥ диэн Вильямы төбөтүн дуруҥнаан ылла. Аҕыраан ылбыт күлсүү дьэ сэтэрэн турда. Маладьыас, Таня түһэн биэрбэтэм. Аны иккис дьааһык ирээтэ кэллэ, Атааров ону аһан баран көрдөөн-көрдөөн, буккуйан-буккуйан түгэҕин иҥнэри иҥнэрэ кыҥастаһан нэһииччэ быыкайкаан кумааҕы суулааҕы булан аҕалаабыта тириппитэ бэрт буолан ыксаан Вераҕа тутта Таня бу эйиэхэ буоллун арый бэйэҥ Таня арыйбыта оҕуруо курдук сапка тиһиллибит оҕо суоскалара буолан хааллылар Таня кытар гына түстэ кырдьык да соһуйда быһыылаах хаһый хаһый хас устуукуну ээ мэ бэйэҥ Таня суоскалары Вильям түөһүгэр аста Вильям намылыччы өрө ыйаан туран аахта уон эбит Уу, аата элбээтэҕэ, сөп-сөп эбит, сөп буолсу, өссө эбиэх баар этэ, онтон мантан хаһыытастылар. Вильям ылан суоскалары Таня түөһүгэр оҕуруо курдук кэтэрдэн кэбистэ. Кэбис, миэхэ тугум бачча элбэх буолай кыыһай, миэхэ биир да сөп, Таня суоскаларын хаайбахтыы сотуолаата. Чэ, баҕар биир да буоллун, ол гынан баран уон суоскаҕа тук буолбат уол оҕо уһуктааҕа буоллун, уопсай айдааны баһыйаары Вильям хаһыытаата. Маладьыас, сөпкө этэр, уон сыраан оҕотооҕор соҕотох уһулуччу ордук. Оҕолор үҥкүүтээҕэр күлсүүттэн сылайдылар быһыылаах бастакы үрүүмкэ кэнниттэн имньим аһаан киирэн бардылар. Иһит-хомуос эрэ тыаһа иһиллэр. Онтон хайа эрэ остуол уһугуттан уопсай ырыаны тардан кэбистилэр, ону дьиэ иһэ көхтөөхтүк бүтүннүү хаба тардан ылла. Сайылык алаас туһунан саха намыын ырыата уһун ырыа. Лариса Васькаҕа сыстан олорон киниэхэ эрэ туһаайар курдук ыллаан эйээрэр куолаһа сып-сытыы. Васька онон-манан син билэр ырыата оҕолору батыһан ыллаһыа эбит да баҕарбат. Маннык олорон санаабыта ордук. Кини кинииттээх күтүөт кэтэҕэр истиэнэҕэ саайыллыбыт ойуулаах дьэргээннээх ыаҕас томторук намылыччы ыйаммыт ситии быа ситимнээх икки үтүөкэн сэргэ уруһуйуттан тоҕо эрэ маҥаттан хараҕын араарбат. Хараҕа туой онно хатана турар, оттон кулгааҕар буоллаҕына ырыа биир эрэ тардыы дорҕооно иһиллэргэ дылы. Сайылык түптэ күөх буруота. Хайдах оннук эбитэй, уһун ырыа атын биир да дорҕооно, атын биир да ис хоһооно кини өйүгэр кыайан тиийбэтэ. Сайылык түптэ күөх буруота, сайылык түптэ күөх буруота. Васька ырыаҕа бигэнэн икки сэргэ диэки мээнэнэн көрөн олорон бэйэтин санаатын саныыр. Кини бүгүн тугу эрэ гыныан баҕарбат, бэл арыгы иһиэх санаата кэлбэт, баҕарар таптыыр эрэ санаатын саныан. Оттон дьэ механига сөп буолбут сарсын үлэҕэ тахсыаҕын тахсаҕын диэбитэ, сорудах биэрбитэ алдьаммыт тракторы солбуйан иккиэ буолан быһыттан бөһүөлэккэ тахсар суол оҥоһуутугар самосваллар аҕалан сүөкүү гравийдарын томточчу тэҥилииргэ. Сүүрбэччэ хонугунан бүтэриэхтээх үлэлэрин күн эрэ бэҕэһээ саҕалаабыттар эбит. Васька атаҕа сири билбэт буола үөрбүтэ. Көр киниэхэ даҕаны бу улахан тутууга биир техниканы эрэнэр күннээх эбиттэр. Аны кини үтүрүм-хатырым үтүрүллэр илин илии хара үлэһитэ буолбатах механизатор. Арай сарсын нэһилиэгин дьонуттан ким эмит кэлэн кини үлэлии сылдьарын көрдүн били күн бэҕэһээ сопхуоһугар от-мас балбаах тиийэ сылдьыбыт өһөс бөҕөлөөх кинилэр буолунай Бааскалара манна кэлэн бу сүҥкэҥ тутууга улахан бэйэлээх саҥа трактордаах сүрүн үлэһит буола охсубут. Төһө эрэ сөҕөр-махтайар этилэр. Сорох-сорохтор арааһы өссө итэҕэйиэхтэр суох этэ. Суох Васька хайаан да үчүгэйдик үлэлиэҕэ, өрүмүөнүн сопхуос киинигэр тэҥилээтэххэ баҕас талбытынан чахчы үчүгэй гына ыытта. Трактор ыларыгар көмөлөспүт, мэктиэлээбит табаарыстарын түһэн биэрбэтэҕинэ табыллар. Хайа уонна этэргэ дылы антах дойдутугар дьоно-сэргэтэ Кини туһунан хайаан да сурах-садьык истиэхтэрэ турдаҕа, бачча улахан тутуу оҕо оонньуута буолбатах үчүгэйдик ылынан, ылсыһан үлэлээтэҕинэ табыллар, бэйэтэ даҕаны хайа муҥун өйдөөх хаанын тутар кэмэ буолла. Түксү, сарсыҥҥаттан ыла кини буолунай бааскатын хаалларар Баһылай Марайдаанап буолар. Сайылык түптэ күөх. Ээ, тохтоо, ырыа бүтэн хаалбыт эбит. Атын ырыа саҕаламмычча буоллун, ыллаатыннар. Сарсыныгар бэйэтэ эдэр эрээри манна үлэлээбитэ өр буолбут кыттыгас тракториһынан аргыстаһан аллараа үлэлиир сиригэр тиийбиттэрэ. Сотору буолаат самосваллар хантан тиэйэллэрэ буолла кумах булкаастаах гравий аҕалан сүөкээбитинэн баартара төһө массыына таһарын Васька быһааран билбэт харыыта суох кэлэ тураллар. Бульдозердар иккиэн нэһииччэ тарҕатан иһэллэрэ. Турар, тохтуу түһэр кыах суох үлэтэ буолта. Онуоха эбии Васька тракторга үлэлээбэтэҕэ өр буолан, ардатан бастаан утаа дук-дах туттара, саҥа көлөтүгэр илиитэ-атаҕа үөрэнэ да илик буоллаҕа, хата ону кыттыгаһа дьыалайдаабат киһи түбэспитэ. Ничего, үөрэниэҥ икки-үс күн эрэ наада, диирэ. Бастаан суол аҥар эҥэрин кутан тарҕаталлара, аҥарынан тиһигэ суох тутуу массыыналара субуһаллара, онтон оҥоро сылдьар аҥардарын бүтэрэн баран нөҥүө эҥэргэ көһүөхтээхтэрэ. Суол дьиҥинэн эргэрбит көөрө буолбут этэ, урут аппа аҥар сэҥийэтинээҕи үрдүк сыыры кэлтэйдии хаһан оҥоһуллубут онтон дэлби таас тохтон лаппа кыараабыт эбит. Биирдэ эрэ тохтоон трактордарыттан түһэн сынньана таарыйа табахтаан суол хайа диэки өттүнээҕи хаһыытыгар туруору тааска өйөнө түһэн ылбыттара. Васька онно туран ымсыыра санаабыта бэрт бытархай таас бэйэтинэн бу сытар эбит буолбат дуо? Сопхуоска эбитэ буоллар манна самосваллана оонньуу сылдьыбаттаар. Табылыннын табыллыбатын маны тоҕо анньан киллэриэх дьон буолуо этилэр. Үөрэх тиийбэтэ диэн сүрдээх, үөрэх этэринэн үлэлиир дьоҥҥо сатаммат буоллаҕа биллэхтэрэ. Баҕар бу көстөр эрэ өртө бытархай буолуо, алын өртө көһөҥө таас буолуо. Ол курдук үлэлии сырыттахтарына эбиэт эрэ иннинэ аллараттан улахан массыыналар быыстарыгар кыбыллан, газик өндөрөҥнөөн тахсыбыта, кинилэри ааһа көтөн иһэн соруктаах аҕаннык суолтаан, суолтан туораан тохтообута массыынаттан утуу-субу үс киһи тахсан кэлбиттэрэ, икки мааны Баҕайы дьон хайа тойотторбут кэллэхтэрэй диэн Васька үгэһинэн дьиксинэ санаабыт онтон өйдөөн көрөр көөртө доҕоор боростуой таҥастаах бөдөҥ киһилэрэ Батурин. Вася эн истэҕин дуу суох дуу Андрей Павлович этэ турар ээ биригэдьиирбит Лариса Куола чыҥкынаан соһутта. Ким? Ээ Клычев да Истээри оттон итирэ охсубут дуу хайдах дуу? Истэр буоллахха истиэххэ да син Клычев үчүгэй киһи бэйэ тугу этэр эбитий хата. Клычев саас ортолоон хойуу хаастаах нуучча киһитигэр хара бараан, ньалхаархай төгүрүк сирэйдээх бэрт сымнаҕас сэбэрэлээх сонос киһи тыл этэн ырааппыт эбит. Максим Абрамов, Вера Бурдукова, Лариса Чугдарова уонна да атыттар элбэхтэр. Бары бэртээхэй үлэһит оҕолор. Аны ордук чорботон киэн туттан туран биһиги бэлиэтиибит. Биһиги биригээдэбититтэн бетонщик буолар идэни туйгуннук баһылаан баран, үгүс оҕолор атын иккис идэни эбии баһылаан, атын тумууларга үлэҕэ көһүтэлээтилэр. Олор ортолоругар манна бааллар Семенов Василий биһиэхэ бэркэ звеноводтуу сылдьан электрик буолбута, Марайданов Василий оол олорор, бэйэтин таптыыр идэтинэн тракторист буолта, мин билэрбин ыйга эрэ чугаһаан эрдэҕэ буолуо. Вырдылин Вася эмиэ Василий буолан хаалбыт эбит дуу, нууччалар эрэ буолбакка сахалар эмиэ бэркэ сөбүлүүр ааттара быһыылаах. Олох соторутааҕыта электросварщик буолан биһигиттэн барда. Билигин манна көстүбэт дии балаҕа. Аны Кирилл Федоров олус уустук техниканы экскаваторы баһылаан турар. Билигин сураҕа эбии эбии үрдэтинэ курска барбыт дииллэр. Онтон да атыттар. Биһиги кинилэри аһыйдарбыт, хараһыйдарбыт даҕаны эҕэрдэлиир эрэ кыахтаахпыт. Россия ол аата биһиги ырысыпсыырбыт үлэһит кылааһын кэккэтин хаҥатыспыттарынан. Ол гынан баран оҕолоор биригээдэбит кинилэринэн дьадьайбат, кэккэбит саҥаттан саҥа күүһүнэн эбиллэн, хаҥаан биэрэн иһэр биһиги кырдьык куһаҕана суохтук үлэлиибит. Биһиги туспутунан бэчээккэ улам элбэхтик суруйар буолан иһэллэр. Сотору-сотору үксүн республика сахалыы хаһыаттарыттан бэйэбит мэтириэппитин булан көрөбүт, соһуйабыт, үөрэбит. Ити барыта биһигини инники кыайыыларга кынаттыыр. Онон Саха сирин комсомола бэйэтэ мэктиэлээн ыыппыт ыччаттарыттан сүүмэрдээн бетонщиктар туспа биригээдэлэрин саамай сөпкө тэрийдэ. Биһиги манан эрэ муҥурданыахпыт суоҕа, былааммыт улахан. Аны сааска халлаан уута этэҥҥэ аастаҕына ол этэҥҥэ ааһара чуолкай онуоха тутааччылартан ким да саарбахтаабат сайыҥҥы уоппускаларбытыттан эҥин төннүтэлээн чөмөхтөһөн бараммыт аны күһүҥҥээҥҥэ диэри дуу хайдах дуу бүтүн сойуустааҕы куоталаһыыга кыттыстарбыт дуу диэн ону сыыйа-баайа толкуйдаһыахпыт оҕолор эһиги эмиэ толкуйдуу сылдьыҥ дьэ онон мин инники эппитим Таня икки Вильям икки биһиги биригээдэ биир бастыҥ үлэһиттэрэ диэн ол курдук кинилэр аны бастыҥ ыал буоллуннар. Биһиги государствобыт күүһэ онуоха сытар. Дьолу-соргуну баҕарабын саҥа ыал эһиэхэ эйэлээх иллээх буолуҥ мэлдьитин бу эдэр сааска курдук чэгиэн-чэбдик доруобай буолуҥ эт-хаан да өттүнэн өй-санаа да өттүнэн таптал уота эһиги холумтаҥҥытыгар сүүс сааскытын томтойо туолуоххутугар диэри сөҕүрүйбэтин. Горько! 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 Аһыы! Вильям туран Кэлиитигэр даҕаспытынан Таанньа туруста сыстыһа түһүү уос уостуун суох кылгаһа бэрт туора дьон астымматахтар горько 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 уоллаах кыыс саҥардыы олорон иһэн хат туралларыгар тиийдилэр кыыс уол санныттан тардыстан өндөйө сатыырга дылы уол төҥкөйөн эрэ биэрэргэ дылы сыыһа-халты туттуу суох барыта уурбут-туппут курдук дьон дьэ сөп буолтар сладко бары уоскуйбуттуу аһаан бараллар итиннэ манна көхтөөх кэпсэтиилэр доргуһаллар бастакы кэмчиэрийсии. тардынсыы ааһан эрэрэ биллэр. Эмискэ Лариса үрүүмкэтин эһэ охсон ылар. Иһиэх эрэ Вася эн биһикки. Иһиллэр буоллаҕына иһимнэ кылгастык охсуһуннаран ылаат иккиэн тэбис-тэҥҥэ таххыннаран кэбистилэр. Ой, Таня кыыс, Таня кыыс дьоллоох даҕаны, Лариса төбөтүнэн Васька саныар сыста түстэ. Эн эмиэ баҕардаххына дьоллонноҕуҥ дии. Акаары, мин ону этэн эрэр үһүбүн дуо? Көрүүй ол, хараҕа биилэнэн, тырымнаан, уоһа тэтэрэн, хааһа өҕүллэн кыыс да кыыс. Суох ити барыта оҥостуу буолбатах, бэйэтин киэнэ, платьета просто олус табыллыбыт. Вася кыра уостаах кыргыттары уолаттар ордук сөбүлүүллэр диэн кырдьыкта. Ону мин билэн эрэр үһүбүн дуо? Таптаабыт киһи таракаан да курдук уостааҕы сөбүлүүһүнү Өттөҕүй, наһаа миниатюрнай, наһаа ис киирбэх кыыс буолбат да Таняҥ. Оттон Вильямҥын көр, рыцарь, какой гордый, как всех нас презирает. Сибилигин туруом да баран хааллахпына көҥүлүм диэбит курдук олорор. Эһиги манна бэлэм аска сыаҕа чампаалыктана хаалыҥ. А правда инньэ гыныан сөп ээ. Сүрдээх уол Вильям. Таня ити майгытын иһин кинини сөбүлүүр. Хара көстүүм барар даҕаны эбии киниэхэ резкость, отточенность киниэхэ туох баарын барытын выделяйдаан көрдөрөр. Эһиги итиннэ тугу ботугураһаҕытый мааҕыттан? Манна мөккүһэммит эппитин ыт сиэбэт буолан эрэбит. Атаров Сергей көрүҥэр сөбө суох сымнаҕас куолаһа быһа түстэ. Бэйэтэ былдьырыттыбыт илиилээх атахтаах үскэл уол, э бадьырыттыбыт Илиилээх-атахтаах үскэл уол уҥуоҕунан кыра диэҕи дыгдаллыбыт түөһэ дараҕар сарына уонна хайдах эрэ синньигэс билииттэн ордук чорбойон таһыгар охсуллар икки өттүгэ киниэхэ бөдөҥ-садаҥ көрүҥү биэрэллэр. Кинини быһыытын-таһаатын эрэ буолбакка көнө майгытын, киһи быһыытынан сымнаҕас сымнаҕаһын, истиҥин Барыга бары үтүө санаалааҕын Васька мэлдьитин таптыы, ытыгылыы, киниэхэ мэлдьи таттара санааччы. Сергей били сыбааркаҕа бастакы сүрэхтэннэҕин күн хараҕын уокка сиэппитэ билигин да ааһан биэрбэккэ кып-кыһылынан көрө сылдьар. Бааска көмөлөс эрэ доҕорыл, Сергей истиэнэҕэ ыйаммыт араас суол уруһуйдартан биирдэстэрин ыйан көрдөрдө. Көрүҥ ол саха балаҕана ойууламмыт таһыгар ампаар, үүт, олбуор, Сэргэ, күөх кырыс сибэккилэр күн көрөр, балаҕантан буруо хороччу унаарар уонна оол халлаан кырсынан кыталыктар иккиэлэр. Үчүгэй буолбат дуо? Уой, наһаа үчүгэй дии, хаһан Васька эппиэттиир диэри Лариса сабыс-саҥа көрбүт курдук аймана түстэ. Оттон бу Нарыйалаах Маайыс букатын сирэн кэбиһэн олороллор. Тыый, сиримнэ, сымыйа буолбат дуо? Нарыйа дьопчоҕо сири эмиэ тэптэтэркэй буолбут мөккүөртэн күүрбүтэ-хаарбыта сүр быһыылаах Сергей ситэ саҥарпакка быһа түстэ. Сымыйа суол уруһуйдаммыт дуо манна Сергей Васькаттан ыйытыан дуу, Ларисаттан дуу билбэт. Конечно, сымыйа Маайыс кыайбыт-абарбыт хараҕынан холкутук сандаарыччы көрбөхтөөн ылла. Сымыйа буолбакка Нарыйа ыгылыйан сип-синньигэс кыламаннарынан бокуойа суох сапсыммахтаата. Дьэ ханна баарый маннык балаҕан? Ким олороруй онно? Хайа саҥа ыал буолбут дьон дуу, ким дуу? Биир да балаҕан суох буолбат дуо тыа сиригэр өтөхтөргө эрэ быраҕыллан самнаһан тураллар. Оччоҕо тугу уруһуйдатаары гынаҕын? Васька дьэ саҥа таһаарда кини сыбаайба остуолугар саҥа баар буолбут курдук этажтаах таас дьиэ биир түннүгүн дуо оҕолор күлсэ түһэллэр Нарыйа күлбүтүн үүрэ курдук муннун сапсыммахтаата тугу да уруһуйдаама буоллаа дии сымыйанан суоҕу баар оҥоро сатыахтааҕар былыр үйэтээҕи сириллэн быраҕыллыбыт дьиэни уоту сымыйанан сөхсүйбүтэ буола сатыахтааҕар оттон кыталыктар Туох диигин кыталыктары Сергей Нарыйа мунаарбытын көрөн нэмийэн биэрдэ. Чэ, кыталыктар син даҕаны. Сымыйа, кыталыктар суохтар. Дьэ, ханна баалларый? Халлааҥҥа көрдөҕүҥ аайы бааллар дуо? Эн көртүҥ дуо биир эмэ кыталыгы? Чэ, инньэ диэччоҕо эн. Нарыйа кыайан булан хоруйдаабата. Ити сэргэ баар. Сэргэ баар эмиэ. Маайыс Танялаах Вильям кэтэхтэн ыйда. Дьэ урукку курдук ыал аайы олбуор аайы баар дуо? Сэргэ билигин эмиэ суох буолбут, сүппүт наадата суох буолтар ааппыт суолу баар оҥоро сатыыллар. Туох диэн наада сүппүт наадата суох буолта ырааппыт суолу баар оҥоро сатыыллар. Эн туох дии саныыгын Вера? Вера Сергейэ кэккэлэһэ олорор киһитин кытары кэпсэтэ олорор буолан бу мөккүөрү сэргии истэ сатыырын көрөн Сергей ыйытта. Тыый, бэрт буоллаҕа дии, туох куһаҕана баар буолуой? Вера этээри бэлэм олорбут санаата быһыылаах, тута холку холкутук саҥарбытынан барда. Туох куһаҕаннаах буолуой ама, алаһа дьиэттэн торҕо буруо унаарара, ыраас олбуор, күөх сырдык халлаан, күн, Ол икки хатыҥ, икки кыталык барыта олох кэскил, үөрүү, кэрэҕэ тардыһыы. Ити баар дии символ, олохпут бүтүннүү символтан турар. Холобур, сэриигэ знамя бу кыһыл таҥас, Сергей бэркэ бөлүһүөктүөх буолан истэҕинэ ырыа ньиргийэн быһан кэбистэ. Оҕолор ыллаһан бардылар. Васька ыллаабат, ыллыыр санаата суох, ыллыа да суоҕа. Кини эмиэ сэргэлэрин одуулуур туох куһаҕаннаах буолуой үчүгэй баҕайы сэргэлэр. Томтору кыаҕас да баар буоллуннар, сүөһү, үүт-ас быйаҥ буоллаҕа дии аата мөккүһүөх сир баппатаҕа. Балаҕан да буоллун ээ, эһэбит эбэбит онтон дьон буоланнар биһиги даҕаны биир баар инибит. Үчүгэй баайы сэргэлэр, үчүгэй баайы сэргэлэр дии, Васька эмиэ санаатын саныыр. Дараччы тура сылдьар саҕалаах кылгас куурка оһонноох, килэдийэн көстөр киэҥ ыстааннаах унтуу этэрбэстээх, Батурин чуо киниэхэ хааман баатыйалаан кэлбитэ, сыгынньах илиитин иккис сиэбигэр батарыта анньа сылдьар, тэйиччи тохтоон баран сөмүйэтинэн күөйэ тардан түһэригэр эппитэ: «Уолаттар манна тоҕо самосваллары сүүрдэн сордуугутуй?» Васька туох диэн булбакка мух-мах барбыта. Оттон эппиттэрэ бирикээс, «Көрөҕүн дуо итини?» Суол хаһыытын тааһын ыйбыта: «Төбөҕүн үлэлэтэ түһүөххүн дуу?» диэн. Үкчү бу таһар тааска курдук гравий, распред распредложениета оҥорон түһэр бириэмийэ ылыаҥ оччоҕо. Тааһы мантан анньан киллэриэххэ сөп буолбат дуо? Уонна эргичис гына бара турбута бүттэҕэ ол Васька онно Дурин диэн тылы өйдөөбөтөҕө буолан баран сэрэйдэххэ акаары диэн буолуо, дурак диэҥҥэ маарынныыр тыл. Доҕоро кэлэн туох буолтун ыйыппыта Васька кэпсээн биэрбитэ анараа киһитэ тута өйдөөбүтэ туох наада буоларын инженердэргэ, механиктарга сүүрбүттэрэ. Билигин тааһы самосваллар таспаттар, иккиэйэҕин бэйэлэрэ анньан киллэрэллэр хайа тэллэҕиттэн 20 хонуктаах үлэлэрин аҕыйах күн иһигэр бүтэрэллэр. Ол оннугар бүгүн иккиэннэригэр бириэмийэ биэстии мөһөөх. Судургутун көрүөҥ. Киһи да күлүөх, дьэ дьиибэ. Эмиэ Горько бөҕө буолан бардылар, хайдах салгыбаттар аны ньулуйбут дуу, минньийбит дуу аатырда иһэн эрэллэр. Иһиэххэ диэн сибис гынар дуу бу кыыс. Аны киһини итирдэн кэбиһэрэ буолуо. Ити гынан баран кыыс бэйэтинэн сыҥалыыр буолтун кэннэ иһимнэ доҕор Уура диэбитин тэҥэ буоллаҕа дии. Лариса бүгүн эйэргээбитэ тоҕо дьиктитэй, кини миигин таптыыра буолуо дуо, ити эрээри иһэ-таһа биллибэт киһи. Хайа ол хара лаампай олорор эбит дуу, холуочуйа холуочуйан эрэр арааската, хаартыһыт уол. Дьэ сордоох оонньооччу, ыстаанын устуор диэри оонньуур идэлээх. Кирилл үчүгэйдик оонньуур этэ, Федоров өйдөөх сүүгэс оонньооччу этэ кини ол билигин быраҕан турар Васька эмиэ бырахпыта. Ээ ол кини быраҕан да диэн дьаныһан оонньооччута суох таах көххө иккитэ-үстэ киирсэн көрөн баран тохтоон тохтотон турар. Наадата суох абааһытын баран билигин баҕас оннукка умньанна сырыттаҕай. Ол икки хас көрөн билэр уолаттара олороллор эбит ааттара кимнээх эбитэ буолла тыый билэттээбэт оҕолор элбэхтэ эбиттэр бу өйдөөн көрдөҕүнэ Ол Сидор Айхалов кыыһын көрөөччү үчүгэй кыыс буолбат ыктаргыллан хаарыаны биир итинник кыыстаах буолбут киһи ээ бэйи туутугу лахсыйан барда оттон Лариса баар буолбат дуо итэҕэс үһү дуо киниттэн сах билэр кинилэри Дора Багда Дора Багдасованы мааҕын көрбүтэ хайдах эрэ сонообут курдук сирэйэ-хараҕа да уларыйбыт балаһыанньаламмыт бэйэтэ дуу саат да эбит оччоҕуна хата киһиҥ билигин кыбыстыах быһыыта биллибэт Урут түҥкэтэх бэйэтэ кэпсэтинньэҥэ сайаҕаһа да дьэ киирбит, хайыыбыт, оо эмиэ иһэбит дуо, ээ арба горькалаатыбыт этэ дуу, билигин чэ оччоҕо сөп да эбит. Васька Марайдаанап иккис остуол тугунан-тугунан түмүктэммитин кимнээх-кимнээх туох диэн туос көтөхтөрбүттэрин быһааран өйдөөбөт, сынньалаҥ кэмигэр киэһэ Тоһоҕо эбитэ буолла өйдөнөн кэлбит аан хоско дьиэлээх киһини кытары тугу эрэ күүрэн-хааран кэпсэтэ олорор эбит. Оһуокай бөҕөтө дьиэ кэҥээн хаалбыт оҕолор балачча барталаабыттар быһыылаах. Дьиэ иһэ сүрүүкээн сай курдук буолбут. Оһуокай кэнниттэн байаан эҥээрдэ Лариса сэгэлдьийэн кэллэ, уоһугар бөппүрүөскэлээх холуочугар Сөп. Вася олорума үҥкүүлүөх, эппитим дии мин эйиэхэ. Чэ, оччоҕо таҥнан таһырдьа тахса сырыт сэргэхси. Ханна да барыллыбат. Оччоҕуна иккиэн тахсыах, барыах букатын. Этилиннэ барыллыбат. Ну, Вася, наһаа баҕарабын бүгүн эйигин кытары буолуохпун. Бииргэ сылдьыбатахпыт, кэпсэппэтэхпит өр да буолла. Мин наһаа аҕынным. Тахсан хаамсыахха дэлби мэниктиэххэ тоҥуохпутугар диэри. Онтон, онтон дуо, эн бэйэҥ билиэҥ, мин бэйэм билиэм. Куоттарыахпыт суоҕа дуо, Васька иһиттээх-хомуостаах турар түгэх хос диэки көрөн ылла. Үһүс остуолга дуо? Нет, ни в коем случае манан таҕыстыбыт да барардыы барабыт. Чэ буоллун даҕаны, арааһа эн сөпкө этэр буолуохтааххын, мин даҕаны суохтуубун ээ, эйиигин. Биирдии үрүүмкэни суолга диэн ааттаан иһэн Танялаах Вильямы илиилэрин тутан махтанан, барыларын кытары быраһаайдаһан чиргэл тиит курдук тирэхтээх тэмтээкэйдээбэт дьон таһырдьаны булбуттара. Иһит эрэ Лариса, мин тракторбын собуоттаан онон барыахха. Тыый ол ханна барабыт? Бөһүөлэк таһыгар диэри хатааһылаан баран кэлиэхпит буоллаҕа. Не дури, Вася, манна эн холхуоһун буолбатах, олоро түстэ көҥүл хатааһылыыр. Васька дьыбардаах салгыны аймаан күлэн сатаарыппыта, сатаарыппыта икки илиитин быластаан баран кыыска кэлэн саба түспүтэ, чэпчэкитик көтөҕөн ылбыта эргичийбитэ. Ох, Лариса үөрбүтүм бэрт ээ, астыммытым бэрт. Син биирдэ итэҕэйиллэр, киһини ааҕыллар күннээх, киһинэн ааҕыллар күннээх эбиппин ээт. Уу, оттон дьэ үлэлиэм да үлэлиэм буоллаҕа. Лариса уол илиититтэн төлө түһээт соһуччу иэдэһиттэн уураан чоп гыннарбыта. Куустуһан баран бөһүөлэк устун өр хаампыттара. Мээнэ сирэйдэрин хайа диэки туталлар да ол диэки харыыта суох кэпсэтэллэрэ, күлсэллэрэ. Ол ойдом чүөчэ дьиэтэ турар Лариса тыа быыһынан туманы курдат түннүк уота кылахачыйан ыйда. Уоттаах эбит, киирэ сылдьыах эрэ, учча дэлби тоҥнум. Ойдом чүөчэ үс хостоох кыракый дьиэтин аан хоһугар кураанахтаммыт иһит-хомус ортотугар холуочук олорор эбит. Икки тирик уол ыалдьыттаах. Оо, кыыһым кэллэ дии түстэ Ларисаны көрөөт. Хотуой, кэһиигин аҕаллыҥ дуо, сыбаайбаҕа сылдьыбыт оҕо. Лариса оһонун устан ыйаан баран, дьахтар кулгааҕар тиийэн тугу эрэ сибигинэйдэ. Уолаттар, эһиги дьиэлээҥ, түксүһэ буоллугут, уолаттар улаханнык дьаҕарыйда. Мин бу ыалдьыттарга чэй сылытыам, хайыам. Уолаттар хапсабар саҥата-иҥэтэ суох тахсан барбыт барыталаатылар. Хайа дьэ төһө бэрт уруу буолла, төһө киһи кэлбитий, ас үөл дэлэй бөҕө дуу, кэпсээн ыһан-тоҕон иһиҥ. Итирии да баар буолуо. Бу эмиэ хайаларын батыһыннардыҥ? Тетя харса суох ыйытыытынан симэн барда. Эмиэ диэн мин урут киһи батыһыннарыылаах буолар этим дуо? Лариса тарҕата эйэҥэлээн өс саҕа буолла. Суумкатыттан биир водканы кылбаһытан таһааран остуолга уурда. Мэ хата бу кэһиилээхпин. Ээ оннук эбит туох ити таах алҕас айахха киирбиччэ диэ тетя буруйдаммыт курдук тутунна. Көр буо оҕом маладьыас саныы көрө харайа сылдьаах таатаҕа кырдьаҕас киһини ыл тукаам аатын ким диэний итинэн киирэн олор Лариса тоойуом эн эмиэ киир табаарыһын аттынан эдэр дьон кэккэлэһэн кэбиһин кыбыстымаҥ өрүү мин дьыалайдаабат эмээхсиммин ойдом тетя уҥуох тирии илиитинэн арыгы кутуталаата чэ эдэр дьон эһиги тускутугар Маны хантан буллуҥ? Васька сибис гынан Ларисаттан ыйытта. Булаахтыыр буоллахпыт дии ыйытыма, ас баар да аһаан ис хата. Иһэн кэбиһий, үрүмкэҕин. Ортолуу аһаан иһэн тетя итирэн киирэн барда, арыгы киһиэхэ араастаан киирэр. Кини бэйэтэ бэйэтигэр саҥар да саҥар буолар идэлээх эбит. Онтун быыһыгар биирдэ этэн аһарда. Сыллыйдаар, хонор буоллаххытына хонон баран кыбыстымаҥ, таҥас да баар, орон да баар, талбыт ороҥҥут киһи бөҕөнү хоннорбохтообут эмээхсиммин. Дьыалайдааччым суох. Лариса саҥарбатаҕа Васька кыбыстан ылбыт диэки көрүтэлээбитэ кэбис барыахпыт буоллаҕа дьиэбитигэр бэйэҕит билин үтүө көҥүлгүт бэйэҕитигэр доҕоор мин дьыалайдаабат эмээхсиммин оттон Лариса урут хонор буолара оҕом астынным абыранным диэн тураахтыыра сарсыарда киһи киһи бии киһи киһи биир доҕоор туох да диэбиккит иһин мин дьыалайдаабат эмээхсиммин үтүө көҥүлгүт бэйэҕитигэр доҕоор эдэр дьон эдэри боппут суох Лариса сынньаныахха диэн туран пластинка холбообута Вася үҥкүүлүөххэ эрэ дэлби кыдьыгырдым Васька ыараабыта чэ Вася үҥкүүлээ үҥкүүлээбэтибит үҥкүүлээбэтибит дии эн биһиги биирдэ даҕаны так хочу с тобой потанцевать ну Вася көрдөһөбүн ааттаһабын саатар бу биир киэһэ ылын мин көрдөһүүбүн Васька быһа гыммата үҥкүүлээн бардылар кини мөдөөттүк аат хара эрэ онтон Лариса тула көтө сылдьан эһиллэҥниирэ иис-тыы астымматахтарын дуоһуйбатахтарын оттон эһиги даҕаны балай эмэ көтөн Биэрдигит ини бу киэһэ, тетя сиилиирдии саҥарда бу кыыс ласпайа сытыйан самыылаах баҕайы ээ, кыра буолан баран. Лариса баттаҕын өрө сиэлийэн күлэр өссө көр диэх хайалаах эбии хам санан биэрэр Васька даҕаны ирэн-хорон барда, пластинка бүтээри гыммытын Лариса иһиллэҥниирин уураппакка тиийэн хаттаан холбоото ол курдук хас да үҥкүүнү үҥкүүлээтилэр, тириттилэр, сылайдылар, онтон тохтоон остуолларын салҕаатылар бүтэллэрин чугаһыгар Лариса чаһытын көрдө тыый бириэмэ ырааппыт эбит биһиги уопсайбытын хатаатахтара ол иһин буолуо этэ хатыахтаах этилэр кырдьаҕас киһи мин билээхтиир буоллаҕым эппэтэҕим дуо хонон барыҥ диэн чэ билигин баҕарбатаххыт даҕаны иһин хоноргутугар эрэ тиийэҕит биһиги Лариса биһиги дьахтар дьон билээхтиир буоллахпыт доҕор Вася эһиги уопсайгытын эмиэ хатааччылар дуо хатыыллар Хонон барыҥ диибин ээ, хотуой, тетя дьаҕарыйбыта буолла. Кырдьык хонон барарбыт дуо оччоҕо Вася, туох буолуой, эмиэ хойутаабыт диэн билигин биһиэхэ айдаан бөҕө буолуо, хайыыбыт Васька саҥара охсубат тугу эрэ ыарыргыыр, «Эй, чэ, хонобут, биир түүн утуйан тураа инибит, туох буолар үһүбүт, киллэрбэтэхтэринэ аны төннөн кэлэрбитигэр тиийэбит, чүөчэбит аанын хатаан баран утуйан хаалыа, истэн аһыа суоҕа. Чэ буоллун даҕаны Васька нэһииччэ сөбүлэстэ. Хоту оччоҕо анараа кыра ороҥҥо уолгар оронун оҥорон биэр бэйэҥ мин хоспор киирэн сыттаҕын дуу? Хайыыгын, сытаҕын дуу? Үтүө көҥүлгүт бэйэҕитигэр доҕор, эдэр дьон. Лариса тиийэн тетятын хоһун өҥөйөн көрдө. Оронуҥ суох эбит буолбат дуо хоскоор, анараа бэлэм оронноох хоско аһатыам. Быһа ытыран кэбиспэт ини ити уол киһини Лариса күлэн сыһыгыратар, бураллыбыт баттаҕын өрүтэ аспахтыыр. Биир түүн хайда эмэ гынан хоноо инибит. Оо, оҕом маладьыас өлөн охтон биэриэ суох кисигин. Нохоо, кыыһы кытары биир хоско хонор кыһалҕатын бил, бука билэ илик киһи буолуҥ. Ити эрээри аныгы оҕолору киһи тугун тургутан көрөн, кэҥээбит-уһаабыт дьоҥҥут, доҕор, былыргы биһиги буолбатаххыт. Графена тетя эмэ, бу мин өлүүм баар, иһэн кэбис уонна утуйа охсон хаал, сынньан. Сөп-сөп оҕом баһыыба утуйан бөҕө буоллаҕа, кырдьаҕас киһи, эдэрдэри мэһэйдиир диэн кэлиэ дуо, мин бэйэм даҕаны туспа суоллаах-иистээх эмээхсиммин наадыйдахпына. Бэрт эмээхсин буолбатаххын ээ, тетя Гаша. Кимиэхэ эмээхсин буолуом, кимиэхэ син сэнэх дэтиэм, сэргэхситиэхпин сөп, Лариса тетятынаан таһырдьаттан киирэн Чүөчэтин сытыаран баран улаханнык хос нөҥүө ыйытта: «Вася, аһыттыҥ дуо?» «Ыы». Хоско киирэн баран уотуйа умуруоран лыс гыннарда, нөҥүө күнүн киэһэтигэр Сергей Атаров эрдэ ыһытан баран утуйуон иннинэ Ойуунускай олоҥхотун аахпахтаата. Бүгүн Кириллтэн сурук туппута. Сотору бүтэн кэлэбин диэбит, үчүгэйдик сылдьар эбит Григорийдаах Володя хосторо тымныытыттан истээх соннорун бүрүнэн олорон саҥата-иҥэтэ суох хам-түм буугуначчы тыынан кэбиһэ-кэбиһэ саахыматтаан эрийсэ олороллор. Володя биллэ баһыйар чэпчэкитик оонньуур, Гриша саҥа үөрэнэ сатыыр эрээри дьулуура бэрт өр толкуйдаан муучу буолан эрэйдэнэр, ол оннугар олорон баран туруон букатын баҕарбат. Оннук ылахтаһыы ардыгар уһун күнү быһа уунан тэнийэн бардаҕына көҥүлэ. Бүгүн эмиэ им-дьим олорон түүн үөһүн көрсөр дьон буолтар быһыылаах. Кинилэр сындааһыннаах күрэстэһиилэрин арчылыырдыы радионан аадьуо музыка сыналыйар-сындалыйар. Эмискэ ааны тоҥсуйан иһэн күүскэ тэлэйэ баттаатылар, таһыттан бэргэһэтин ханньары ууруммут сонун нэлэккэйдэммит буолунай бааска көтөн түстэ. Үтүлүгэ ханна баара биллибэт, икки илиитин сонун сиэбигэр анньа сылдьар кылгас саал былаата хаалтыс курдук охсуллаҥныыр. «Здравствуйте!» уолаттары үтүрүйэ-үтүрүйэ Сергейгэ сүгүллэҥнээн кэлэн саҥата суох илиитин биэрдэ, утары иллэҥ ороҥҥо лах гына олоро түстэ, бэргэһэтин устан баран балачча иһирэйэн хараҕын ньуккуммахтаата. «Сергей, кыратык эмэрик даҕаны миигин киһинэн ааҕар буоллаххына көрдөһөбүн иһит миигин, санаам оонньоон муунту буолан ыксаан кэллим бу эһиэхэ, миигин өйдүөх, мин тылбын ылынан истиэх атын истиҥ киһини булбатым» Туох буоллун Бааска ол, сиргэ ойон туран таҥнан барда, соҥҥун уһул, итиннэ олоппоско уур уонна бу бытыылканы иһиэххэ абата бэрт, дууһам көй мөстүбүтэ бэрт. Васька ис сиэбиттэн биир водканы таһааран туумба үрдүгэр уурда. Уолаттаргар арыгыттан биэрэр буоллаххына биэр, туохха кэпсэтиитин иккиэйэҕин кэпсэтэрбит наада, бэйэбит. Сергей биирдии куруусканы илдьэн Гришалаахха саҥата суох тастарыгар уурталаата иккини бэйэлэригэр кутарын кытары Васька биирдээн сулбу тардан ылан охсуһуннарбакка эрэ хантах гыннаран кэбистэ. Сергей доҕоор миигин кыыс атаҕас Васька кэлин тыла часкыйан эрэ курдук тахсан иһэн быһытталанан ситэ иһиллибэккэ хаалла, хараҕын уута субурус гынна, ону кыра оҕо курдук икки ытыһын көхсүгэр өрүһүнэ түһэрин түһэрэн ылла бөтүөхтээн салгыны түөһүн иһигэр хаайа-хаайа төлүтэ биэртэлээн ыараханнык ытаан кэҕиҥнээн киирэн барда. Хайалара Бааска хайаата диигин Сергей уолуйан соһуйан тугу да быһаарбакка тугуҥнуу турда. Хайаата уордулар дуо? Били бириэмийэ харчыгын дуо сүтэрдиҥ дуо? Суох, суох атаҕастаата диибин Васька ытыы ытыыра эгэ бэргээн барда. Хайалара ол хайдах атаҕастаата? Лариса кыыс Васьканы олох аһаҕастык маккыраччы ытаан барда. Тыый, ол хайдах атаҕастаата? Милицияҕа тыллаата дуо? Дьонунан кырбаттара кырбаттарда дуу? Суох, бэйэм бэйэ тохтоо уоскуйуум. Чэ уоскуй, мэ, чэйдэ ыймахтаа, сөрүүн буолуо. Чэй иһэн уоскуйан Васька быһаарыылааҕы дьэ кэпсиир туруктанна. Бэҕэһээ киэһэ наар бииргэ сылдьыбыппыт бэйэҥ көрбүтүҥ, бөөлүүн ойдом түөтэ диэннэригэр хоннубут, хойутаан хааламмыт олус эйэргэһэн истинник кэпсэтэн түүнү быһа утуйбатыбыт, табылыннаҕына өссө холбоһуох курдук кэпсэппиппит. Оннук кэпсэтии баарга дылы этэ, холуочугунан холуочук этим да, барытын бэйэтэ оҥорбута. Бүгүн эмиэ көрсүөх буолбуппут киэһэлик тиийбитим буоллаҕына Кыыһым тимир тириитин кэппит икки хараҕар көрбөт, ааттаһа көрдө сатаан кэбистим, тугу да ылыммат, букатын чугаһаппат, бөөлүүн туох да буолбатаҕын курдук, истиҥ тыл этиллибэтэҕин курдук, оннук тыллары хата бэйэтэ наар этэрэ уонна баран барытын мэлдьэһэн кэбистэ. Бүгүн хааллын, аны хатыламмат, туох да буолбатаҕын курдук санаа диир. Мин баҕар кыыс киһи кыбыстара дуу эбэтэр оонньоон мускуллара буолуо диэн араастаан муҥнанан көрдүм. Суох киһим кыбыстыах быһыыта биллибэт. Иккиэн итирик этибит, күлүгээннээтэхпит дии. Ааста да ааста диир. Дьэ бу абаккатын көр, кини буоллаҕына күлүгээнниир, мин буоллаҕына күөх оту булбут курдук үөрэбин. Васька эҕириҥнии-эҕириҥнии үөһэ тыынан ылбыта. Кэлэйдиҥ дуу, суох дуу киниттэн Сергей абаран ыйытта. Суох оннук санаа киирэ илик ээ, арааһа мин кинини таптыыр быһыылаахпын. Ыкка бырах кинини оннук ис натуралаах буоллаҕына уоскуйан, барытын аһарынан баран үчүгэйдик сыта-олоро сыаналаа Ырытан көр, оччоҕо өйдүөҕүҥ кинини. Ыраас санаабын сиргэ-буорга тэбистэ ыт кыыһа баара Васька көлөһүн соттор былааттаан дьэ таһааран сирэйин-хараҕын соттуммахтаата. Оччоҕуна атаҕастаммыт санааҥ ааһыа кэлэйии сиргэниэ эрэ санаата хаалыаҕа. Оннук буолар ини эн сөпкө этэр быһыылааххын, Васька тураары өндөҥнөөн иһэн бытыылкатын диэки көрөн тохтоото. Кутарыҥ дуу, аны биирдэ Хайа сарсын үлэҕэр төбөҥ ыалдьан тиийээрэй, ээ кырдьык үлэлээх этим дуу, сатаммат эбит, чэ мин бардым. Бэйи мин атаарыым. Ээ суох наадата суох. Аны кэҥээтэҕим. Сүһүөхтүүн чэпчииргэ дылы буолбуппун. Васька хоһуой хараҕын холбоон күлбүтэ буоллар чимнээхтик Сергейгэ илиитин уунна. Уу, киһи бөҕөҕүн, уолаттар атаҕастыыллар диэн, кыргыттар ытыыр буолаллара, биһиэнэ кэм төттөрү буоллаҕа кыыс атаҕастаата диэн эр киһи ааттаах буолан баран бэйэбит ытыыһыртахпыт. Сергей Васьканы кэннигэ тэбэн хаалла. Оо дьэ кырдьык даҕаны тахсан баран Васька улаханнык күлэн сатарытара аан нөҥүө иһилиннэ. 16. Киһи көһүппэтэх, прогноз даҕаны табан быһаарбатах, билгэһит даҕаны иилээн-саҕалаан билгэлээбэтэх уратылаах тымныы кыһына быйыл саба сатыылаабыта. Хабыала сомуннаах хабараан тымныы намырыахча буола-буола күүһүрэн бэргээн испитэ, салгын температурата 50 кыраадыстан итээбэтэҕэ нэдиэлэнэн ааҕыллар хонуктар буолтара. Тымныы сыыйа күүһүрэн баран ол курдук ыһыктыбакка биир күрүс турара эбитэ буоллар эмиэ да син буолуох курдук, оччоҕо кэм тутааччылар үлэлэрин-хамнастарын баҕар да декаданан ыйынан көрөн эргитэ тутан иэдээнтэн тахсар туох эмэ суолу тобулуо этилэр. Ону баара албыннаан кыайда. 200 хонукка түспүт өҕүөмэр тымныы арыый сойон биир, икки хонукка сылыйан тымныы үгэнигэр атарахсыйбыт үлэни үлэҕин саҥардыы өрө тардыах күүскүн түмүөх буолан эрдэххинэ хаттаан өрө туран кэлэрэ. Аны наар тымныы күннэргэ суоттанан таах олорон хаалыахтааҕар диэн атын үлэни-хамнаһы былааннаан эрдэххинэ эмиэ уоҕа-кылына өһүллэн барарга дылы буолар. Оччоҕо күнү-дьылы уталыппакка былааннаах үлэҥ үрдүгэр түһэ түһүстэххинэ табыллар. Ол курдук икки саар икки ардынан тиэтэҥнэтэн, хаадьылаан, күн-дьыл улам баран, графиктаах үлэҥ оннуттан сыҕарыйбакка хаалан иһэрэ. Тутуу управлениета туох быһаарыылаах дьаһалы ылыан булбакка буккуллан ыгылыйа олорбута. Бургунас муоһа булгу барар тымныытын бэл ньыгыл тимир бэйэлээх уйбат күннэрэ-дьыллара үүммүттэрэ. Тымныы 60 градуска тиийтэлээбитэ. Маннык тымныыга өйдөөбөккө алҕас мүччү түһэрдэххинэ бэл тимир суол рельсата куруппа курдук бытарыс гына түһэр. Көтөҕөр краннар, эскаватордар стрелалара таһаҕастарын уйбакка булгурута барыталыыллара, массыыналар шиналара буор хаппытын курдук хайа тоҥуталаан дэлбэритэ ытыалыыллара котельнайдар, компрессордар, двигателлэр утуу-субу үлэттэн туораталаан баартара бары-барыта турар, тохтуур, тоҥор кутталламмыта. Ол эрээри тымныы улаатта диэн быар куустан олорор кэлиэ дуо тутааччылар туох күүстэр кыахтара тиийэринэн үлэни кэрийэ сатыыллара сокуон быһыытынан хайыаҥый аакталаах күн биллэрилиннэҕинэ сатанара ол гынан баран үлэһиттэри бэйэлэрин кытары кэпсэтиһэн төһө кыалларынан үгүс объектарга үлэ кыралаан да буоллар син ыытыллара. Аакталаах күн буоллун буолбатын онно кыһаллыбакка ханнык да тохтобула суох арай биир сиргэ үлэ ыытыллара. Ол ГЭС дирекцията техническэй отделын кыттыһан эргэ бырайыак табатын сыыһатын бэрэбиэркэлииллэрэ. Главка эппиэттээх үлэһитин модьуйуутугар сөп түбэһэн Дороздев бу дьыалаҕа улаханнык турунан сылдьара. Онон манна үлэ ханнык да иҥнигэһэ суох күнүстэри-түүннэри кэриэтэ барара быраҕыллыбыт эргэ карьер тиллибит уһуктубут курдук буолбута элбэх шур траншея хаһыллыбыта үлэһит күүс тоҕуоруйбута ол гынан баран бэрт сотору кэм иһинэн түгэҕэ көстө охсуо түмүгэ биллэ тардыа суох үлэ буолан биэрбитэ бу иннинэ аҕай Хадарин эмиэ боруобалыыр аатырын суглинок чөмөхтөрүн эргэ ньыманан ириэрбэккэ эрэ тоҥнуу дэлби тэптэрэн баран тиэйээри кэс Стройтан экскаватор, бульдозер уларсан ылан үлэ ыыппахтаан көрөн баран уурайан тыаһа ыма суох баран хаалбыта ханнык туох түмүккэ кэлбитин дьон билбэтэхтэрэ. Ити курдук бу тоһоттор тымныы ортотугар ким эмит көҕүлээһининэн ол-бу сылтаҕынан араас боруобалааһыннар, бэрэбиэркэлээһиннэр ыытылла турбуттара. Оттон тутааччылар бэйэлэрэ сөптөөҕүнэн ааҕынар суолларыгар кимиэхэ да иннилэрин биэрбэккэ санаабыттарын хоту күрдьүбүттэрин курдук күрдьэ олорбуттара. ГЭС дирекцията кинилэргэ ол үлэлэригэр бырайыак смета саҥа докумуонун докумуона суоҕунан диэн ааттаан кэппиэйкэни даҕаны көһөрбөт этэ. ГЭС тутуута үп-харчы өртүнэн улам ыарахан балаһыанньаҕа киирдэр киирэн испитэ. Үлэһиттэр үксүлэрэ хамнастарын кэмигэр ылбаккалар дьон ортотугар саҥа-иҥэ сатарахсыйыы ырааппыта. Ол биричиинэтин кэлтэй салалта буруйугар саҕайааччылар да көстүтэлиир этилэр. Сири аннынан саҥа салалтаны булуохтара үһү диэн уора-көстө тарҕаммыт тыл дьон уоһугар хоммута ыраатта. Ол гынан баран бу улахан тутууну ыытарга үп-харчы өттүнэн иннин тымтыктаммакка эрэ эрдиитэ суох тыы олорон устар курдук таах даллайан иһэр салалта баар буолуон түктэри. Батурин оннук киһи буолбатах, кини биир суол ураты эрэнэрдээх этэ. Ол олохтоох усулуобуйа туох баар бары ыарахаттарын аахсан тутуу үрдүнэн бүтүннүүтүнэн биир көннөрүү коэффициенын поправочный коэффициент киллэрии атыннык эттэххэ тутуу сыанатын ханнык эрэ сөптөөх бырыһыаҥҥа ыаратан биэрии буолуохтааҕа. Олохтоох усулуобуйа бары уратыларын ыарахаттарын ааҕан суоттаан таһааран барыйан көрбүттэрэ банк тутааччыларга үлэлээбит үлэлэрин алта уонча бырыһыанын ситэ төлөөбөт буолан тахсыбыта. Бу боппуруоһу уталыппакка быһаартара оҕуста хаһатаныахтааҕа. Онон Батурин суһаллык хомунан бары сыыппараларын илдьэ Москвалаабыта. Ол гынан баран боппуруоһа бэрт кэбэҕэстик быһаарылла охсубат тордуохтаах соҕус боппуруос буолан биэрбитэ. Үс-түөрт төгүл төхтөрүйэн Москвалаабыта. Батурин аҥардас ону быһаартарар инниттэн мөккүөр утарсыы бөҕөнү көрсүбүтэ. Бастаан госплаҥҥа көрдөрөн оннук көннөрүүнү киллэрэр сөптөөҕүн быһаартарбыта. Мөккүөр төһө бырыһыан улаатыннарарга диэҥҥэ онно тахсыбыта. 60 бырыһыан олус ыарахан, 40 буоллун диэн уураахтаабыттара. СССР Госстрой ону министерстволары Госбааны кытары сүбэлэһэн баран бигэргэппитэ. Батурин кыайбыт саҕа сананан үөрэн-көтөн төннүбүт. Ол эрээри икки нэдиэлэ буолан баран Госбаан илии баттыыртан аккаастанан кэбиспитэ. Мөккүөр, киирсии хайыа баары 34 бырыһыаҥҥа сөпсөһөрүгэр тиийбитэ. Сотору буолаат ким эрэ бырачыаһа хаттаан көрүү эмиэ мөккүөр тиһэҕэр 20 бырыһыанынан хааллараллар 60 бырыһыантан сүүрбэҕэ түһэрии аны кыһыыта баар ханнык даҕаны ааҕыыта суоттааһыҥҥа наадыйбакка эрэ кэлин таах үрдүнэн саба тарыйыы куоластааһынынан быһаарыы буолан хаалбыта ким уус тыллаах ол кыайыан курдук ол быыһыгар өрүү даҕаны мэлийэн ытыскын соттон хаалыаххын сөптөөх түгэннэр ыган кэлитэлии сылдьыбыттара элбэх сыра-хара барбыта долгуйуу, ыгылыйыы, түөрэккэй балаһыанньа барылары тулууру, дьүккүөрү эрэйэллэрэ. 20 бырыһыан диэн кыра, тутуу ночоотун онон кыайан саппаккын. Батурин тарбаҕар баттыы сылдьыбыт ураты эрэмньитэ ити курдук дуоннаах көдьүүһү кыайан биэрбэтэҕэ, атын тахсар суолу тобуллахха сатанар буолбута. Эргэ дьыл бүтэрэ бу тиийэн кэлбитэ ылары-биэрэри чөмчөтөр ахсааны букатыннаахтык аахсар наадата тирээбитэ. Үп-ас өртүнэн маннык киччим кэм муҥутаан турдаҕына партия райкомун бюротугар боппуруос бэлэмнээн киллэрбиттэрэ. Хотун гээһин тутуутун финансовай-экономическай туругунан туһунан ГЭС-строй партийнай тэрилтэтэ төһө даҕаны оройуоҥҥа баппат курдук улаханын ураты үлэлээн-хамнастааҕын иннигэр син биир райкомҥа бас бэринэрэ. Онон кэмиттэн кэмигэр төһө кыалларынан ГЭС тутуутугар орооһуу, кини ыытар үлэтигэр күүс-тирэх буолуу, салайсыы, тэрийсии оройуоннааҕы партийнай тэрилтэ биир суол сүрүн соруга этэ. ГЭС тутуутуттан оройуоҥҥа биэс киһини ыҥырбыттара Батуриннаах Адарины таһынан техническэй отдел начальнига Дороздевы, Газбан управляющайын уонна ГЭС парткомун секретарын Добрынины. Оройуон киинигэр кыһынтан кыһын бэрт нэксиэлээх эрэйдээх массыына суола аһыллара, онон кыһыҥҥы тумаҥҥа тымныыга самолет көппөт кэмигэр аллараанан сылдьыһаллара. Тутуу начальнига икки ГЭС директора икки бэйэ-бэйэлэрин массыыналарыгар тус-туспа айаннаан оройуон киинин булбуттара биирдэстэрин кытары управляющай иккистэрин кытары Дороздевтаах Добрынин айаннаан киирбиттэрэ. Партия райкомун бюрота сарсыарда тоҕустан саҕаламмыта көрөр хас да боппуруостаахтарыттан бастакытынан ГЭС дьонун киэнин дьүүллүүр дьонун киэнин дьүүллүүр буолбуттара хас даҕаны үп үлэһиттэринэн сыныйан туран сиһилии ыытыллыбыт ырытыы бэрэбиэркэ түмүгүн наҕылыйан олорон истибиттэрэ райком бастакы секретара кырдьаҕас көрүҥнээх тура сылдьар кырымаҕыран көстөр хаар маҥан баттахтаах суон үскэл саха киһитэ бэрэбиэркэ түмүгүн истэн бүтэн баран биирдэ мунньаҕы салайан биэрэр хабааннаахтык санаатын эттэ ГЭС тутуутун салайааччы табаарыстар эһигини биһиги манна биллэрии курдук мөҕөн этэ түһэн биэрээри сирэй-харах. кирдиэлитээри эбэтэр эһиги үлэҕитигэр туораттан орооһо сатаары ыҥырбатахпыт. ГЭС тутуутун финансовай, экономическай туруга билигин хайдаҕын билсээри уонна наада буоллаҕына бары бүттүүн санаабытын, сүбэбитин холбоон үөскээбит ыарахан балаһыанньаттан хайдах тахсар гынан тахсар суолу тобулаары кэпсэтиһээри ыҥырбыппыт. Онон дьыала сүнньүнэн Никита Калинович эн туох этэрдээххиний? Финансовай туруккуттан сөпкө соҕус сырдаттылар быһыылаах балаһыанньа кырдьык ыарахан эбит диэн билиниэххэ наада. Дьэ, ГЭС тутуутун управлениета ханнык-ханнык дьаһаллары ылар санаалааҕын мантан инники өртүгэр үөскээбит бу ыарахаттары төлө көтөн тахсар уһугуттан баһаас Никита Калинович истэбит. Батурин хайдах эрэ ыксаан миэстэтиттэн эрдэ өндөх гынан көнөн кэлэн баран секретарь саҥаран бүтэрин кэтэһэн оннук оннун таба булбакка мөхсүмэхтии турда. Онтон кини үгэһинэн аһаҕастык утарытынан этэн киирэн барда, бэрэбиэркэ мындырдык үп дьыалатын үчүгэйдик билэр дьонунан ыытыллан баар балаһыанньаны таба сырдаппытын, онон үлэҕэ-хамнаска халбаҥа суох туһалаах буолуоҕун бэлиэтээтэ. ГЭС тутуутун финансовай-экономическай туруга сылтан сыл кыайан көнөн биэрбэтин, ордук быйылгы дьылга ыарахан балаһыанньа үөскээбитин билиннэ. Онтон тахсар киниттэн тутуу управлениета кэккэ дьаһаллары ылынарга туруорса сылдьарын эттэ. Бастатан туран ГЭС тутуутун бары үлэлэригэр 20 бырыһыаннаах көннөрүү коэффициена киирэн Москванан бигэргэтиммит. Бу кыратынан кыра буолан баран былырыыҥҥыга тэҥнээтэххэ улахан ситиһии буолар. Төгүрүк сыл устата тутууга тахсыбыт ночоот биэс гыммыттан биирэ сотуллар юридическай бырааптаммыт. Иккиһинэн бу маннааҕы бэйэ олохтоох кэпсэтиититтэн кыайан тутулуктаммат икки суол боппуруоһу үрдүкү тэрилтэлэргэ туруорсан быһаартарар наада эбит. Олортон биирдэһэ Осетрова пуордугар атырдьах балаҕан ыйдарыттан кэлэн кыһыны быһа мунньуллар таһаҕас эһиил сааһыгар тиийэн уу суола аһыллыар диэри антах сытар манньатын иһин штраф төлүүртэн төлөрүү, оччоҕо сүүһүнэн тыһыынча солкуобайдаах ночооттон босхолонуу этилэр. Иккиһэ ТМК ол аата тутуу матырыйаалларын комбинатын тэриллиитин букатыннаахтык быһаартарыы. Ол кыалыннаҕына РЭС ГЭС тутууту тыһыынчанан ааҕыллар бытархай илии үлэһиттэринэн босхолонон хамнаһын фондун бэйэтин үлэһиттэригэр эрэ туттар буолуо этэ. Тутуу матырыйаалларын оҥорон таһаарар кыракый заводтар таһаарар ночоотторун билиҥҥи курдук ГЭС тутуута уйунар буолуо суох этэ. Аны үһүс суола этэрим баар. Батурин наһаа уһаары гыммытыттан ыгылыйан өрүһүспүтүү салгыы этэн барда. Ол эрээри саҥатын бытаардан улахан саннын хамсаппахтаан Тымныыттан дуу, сылаастан дуу дарбайбыт кэтит сирэйин дьону кэриччи көрбөхтөөн ылла. Мин манна үксүн бэйэ икки ардыгар быһаарсан кэбистэххэ орун оннуларынан буолуох булуохтарын сөптөөх үөһэттэн бэрт улахан тутулуга суох олоҕор кыаллыах айылаах боппуруостарга тохтуоҕум. Манна ровно түөрт муннук түөрт тутаах начальниктара кэлэн олоробут. ГЭС тутуутун управлениета, тутулла турар ГЭС дирекцията, бырайыактааччылар үбү түҥэтэр тэрилтэ. Төрдүөн биһиги биир уопсай тылы буларбытыгар партия райкомун бюрота биһиэхэ көмөлөһүө диэн эрэнэ саныыбын. Тутулла турар ГЭС дирекцията ГЭС директора табаарыс Хадаринныын чиэрэстээн, тутуу управлениета үлэни-хамнаһы сөптөөхтүк тэрийэн ыытарыгар көмө-ньыма буола сатыыр санаата ситэтэ суох. Ол оннугар төттөрү ыарахаттары үөскэтэрэ үгүстүк көрсүллэр. Ылан көрүөҕүн бастатан маннык икки суол боппуруоһу. Суглинок буор чөмөхтөрүн тиэйиини уонна кумах таһыытын. Табаарыстар санаан көрүҥ, быйыл кыһын устата биһиги аҕыһуонча тыһыынча кубометр суглиногу кумаҕы таһан кэллибит. Бу туһа диэн дирекция күн баччааҥҥа диэри биир киппиэккэ харчыны биһиэхэ көһөрөн көрө илик. Босхо үлэлээн кэллибит. Көһөрбөт биричиинэтэ соҕурууттан сөптөөх документация оҥоһуллан кэлэ илик диэн. Сөп дьэ буоллун даҕаны, ол документация холобур сарсын өйүн кэллэҕинэ сонно тута харчы көспүтүнэн барар. Ол туһунан өссө айдаарымыахха да сөп. Күүтүөххэ бачча күүппүт дьон. Доҕоттоор, итини таһынан быһаарыллыахтарын сөптөөх айылаах өссө атын боппуруостар бааллар эбээт. Бастакыта тутааччылар бөһүөлэктэрин благоустройствота. Бу бүтэн эрэр сыл саҕаланыытыгар тутааччылар бэйэлэрин Баҕа өртүлэринэн 2 километр усталаах сиргэ бөһүөлэк уулуссатын бетонунан бүрүйбүттэрэ. Быйыл кыһын эбии километр курдук оҥордулар. Суох, дирекция төлөөбөт. 300 тыһыынча кэриҥэ солкуобайдаах харчыны ГЭС тутуутун управлениета бэйэтин хармааныттан биэрэн олорор. Маны төлүүр тоҕо сатаммат буолуой дирекцияҕа? Кини тутуһара биир, бөһүөлэги аан бастаан бырайыактыылларыгар бетоннаммыт уулусса көрүллүбэтэх. Чэ буоллун, ону саатар капитальнай өрөмүөн суотугар оҥорторон кэбис диири Хадарин буолуммат. Бу маннык буолар диэн хантан ылыллыбыт бэрээдэгий? Хайа оттон дьиҥнээхтик аахсар буоллахха биһиги тутааччылар улааттаҕына 5-6 сыл үлэлээн баран баран хааллахпыт турар эбит. ГЭС дирекцията манна бэйэтэ хаһаайын буолан хаалыахтаах этэ буоллаҕа. Иккиһэ, ГЭС тутуута саҕаланыан иннинэ бырайыага эрэ оҥоһуллар кэмигэр сыыһа изыскание ыытыллыбытын содулугар геологтар буруйдарынан өрүс түгэҕин уонна уҥа кытыл хайатын тааһа хайыта барыылара суох биир ньыгыл таас дэнэн бырайыакка алҕас тахсан хаалбыт. Ол түмүгэр билигин гидротурбиналар туруохтаах сирдэрин машиннай зал эркиннэрэ халыҥ бетоннай истиэнэ гына кутуллар буоллулар. Зал оннуттан тааһы хостооһун төһө эмэнэн улаатта. Машиннай зал үрдүгэр өҥөйө тутуллуохтаах зуруу дьиэтэ ыраатыннарыллан бэриллэр буолла. Манна барытыгар тааһы бытарытан хостоон тиэйэн илдьэй үлэлэрэ лаппа кэҥээтилэр суох дирекция ону төлөөбөт. Доҕоттоор, манна баҕас тутааччылар туохтарын буруйдара ама кимтэн да тутулуга суох дьыала тахсан хаалбыт алҕас. Үөһэ ону бары билинэн, буруйдаахтары булан билигин ону көннөрүү үлэтэ бара сылдьар. Сарсын буолбатаҕына өйүөн хайаан да төлөнөр үлэ. Тутааччылар бырайыакка көрүллүбүт таас үлэтин кээмэйин ааһа хаспыттара ыраатта ону төрүү тур диири дирекция буолбат көннөрүү кэлэрин күүтэн баран биирдэ ууран биэриэ үһү харчытын дьэ ити үлэлиибит үлэлиибит төлөбүрбүт буолаана мэлигир түмүгэр үлэһиттэр хамнастара була охсон кыайан толуйбакка олоробут ама тутааччылар үлэлииллэрэ буруй буолуо дуо табаарыстар Үһүс боппуруос. Кыһыҥҥы бетоннааһын үлэлэрин киэҥ далааһыннаахтык саҕалаатыбыт, саҕалаатыбыт да буолуо дуо, ыраатыннардыбыт. Сайын бетоннуурдааҕар кыһыҥҥы бетоннааһын бырайыакка көрүллүбүтүнэн 53 бырыһыанынан биир кубометрга ыарахан сыанаҕа турар. Доҕоттоор, дирекция бэл маны төлөөбөккө олорор. Наһаа улахан бырыһыан үһү. Бэрэбиэркэлээн көрөн баран биирдэ төлүө үһү. Бу аата диэн тугуй? Маннык сирэйэ-хараҕа суох сыһыаннаһыы баар буолтун кэннэ тутуу үлэтэ хайдах тупсаҕайдык барыаҕай? Урукку өттүгэр Хадарин харчыны бэлэм документацията суох даҕаны суох диэн хадьардаһан төлөөбөт эбит буоллаҕына, аны билигин бетоннааһын үлэтигэр бэлэм бырайыак баарын үрдүнэн ону аахсыбат киһи буолар. Ханнык принцибинэн салайтаран табаарыс Хадарин ГЭС тутуутун туорайдыыр курдук суолга турунарын манна бюро чилиэннэрин иннигэр аһаҕастык быһаарара, онтун билинэрэ наада. Бу үс суол кэлин эппит боппуруоспун санаа хоту сөптөөхтүк быһаарсарбыт буоллар финансовай-экономическай өттүнэн хотуун, хотун гээһин тутуута тохтор кутталтан өрөһүнүө этэ, һыччах бэйэ иһинэн быһаарыллан хаалыахтарын сөптөөх боппуруостар уһаан-тэнийэн биэрэн иһэллэрэ. Үлэлииргэ даҕаны ыарахан. Биһиги табаарыс Хадаринныын бэйэ бэйэбит икки ардыбытыгар кыайан биир уопсай тылы булсубат буолбуппут ыраатта. Онон үлэ-хамнас туһугар биһигини иккиэммит партиялаах дьоммут чааһынай ар-бур буолуу кыаһылыттан босхолоон, сөптөөх принципиальнай суолга туруоруохтара диэн эрэнэбин. Батурин балачча уһуннук эппитэ хос иһэ олус итии этэ онон биллэ тириппитэ олорон баран көлөһүнүн соттор былаатын таһааран эргитэ эргитэ кичэллээхтик сирэйин моонньун ньиккиммэхтээбитэ. Никита Каринович кэнниттэн утуу-субуу Госбаҥҥа Госбан управляющайа уонна Дроздевы истибиттэрэ. Управляющай наар куотунан тахсыбыта. ГЭС дирекцията илии баттааһынынан харчы кумаҕата биирдэ да төттөрү быраҕыллыбатаҕын тоһоҕолоон бэлиэтээбитэ. Смета быһыытынан быйыл көрүллүбүт үп кыайан туһаныллыбат кутталлааҕын, дьыл бүтэрэ чугаһаабытын, онон тутааччылар кырдьык толорбут үлэлээх буоллахтарына онно харчы көһөртөрөөрү сөпкө туруорсалларын ырааҕынан эргитэн сэһэргээбитэ. Сөп чэ буоллун, ити өйдөнөр диэбит онуоха секретарь ГЭС тутуутун управлениета благоустройствоҕа толорбут үлэтин иһин харчы көрдүүрэ сөп дуу эн санааҕар? Саамай сөп үлэлэммит үлэ булгуччу төлөнөн иһиэхтээх иһиэн наада. Ханнык ыстатыйа суотугар? Благоустройствоҕа диэн быһаччы ууруллубут харчы суоҕун суох буолан баран атын суолу булуохха сөп. Сөп өйдөнүллэр. Дроздев ГЭС тутуутун управлениетын бырайыактара уларыттара сатааһынынан мээнэ үлүһүйбэккэ хата ити курдук тэрээһин боппуруостарын көннөрүү коэффициенын өссө улаатыннарар туһунан ТМК-ны тэрийэн эҥин курдуктары туруорсара быдан барыыстаах буолуоҕар экономика силис боппуруостарын таба көрөн толору өрө тутан дьарыктанары наадалааҕар тохтоон эттэ. Оччо чуолкайа суох этэҕин, табаарыс Дроздев, райком секретара быһа түһэрдии тыл бырахпыта. Таас үлэтин объема наһаа улааппытыгар бырайыак уларыйар буолтугар тутуу управлениета кырдьыга даҕаны туох буруйдаах буолуой? Ити мин Тутааччы буолбатах көннөрү киһи санаабар хатыйан этэрэ, ол бырайыак соҕурууттан түргэнник оҥоһуллан кэлэрэ наадалааҕын бырайыактыыр институттар төһө туруорустуҥ, эбэтэр ити бу күһүҥҥүттэн айдаан буолар бадахтаан мин истэрбинэн суглинок буор тиэйиитин уонна кумах саҥа карьерын тэрийэн саҥа. Бырайыактарын документацияларын чааһынан, ол кыаллыбакка баччааҥҥа диэри тутуу управлениета төлөбүрэ суох үлэлээн кэлбит буолбат дуо? Бас бэринэр институккар эн быһаччы производство үрдүгэр олорор отдел быһыытынан хаста сылдьан быһаарсан кэллиҥ ити боппуруоһу? Дроздев оҥосто-оҥосто ачыкытын көннөрбөхтөөбүтэ суох кини ыгылыйар диэни билбэт киһи бадахтаах өссө ыйытардаах буоллаххына наарынан биирдэ ыйытан кэбис диэн күүппүттүү секретарь диэки тунаарыччы көрөн турбахтаан баран тымныытык эппитэ. ГЭС тутуутун управлениета киллэртии сатыыр, бары саҥа идеялары түөрэтэ биһиги отделбыт иһинэн киирэн ааһаллар. Биһиги онно бэйэбит этиилэрбитин схеманан барыллааһын ааҕыыларынан бигэргэтэн биэрэн баран салгыы дириҥэтэн оҥороллоругар институттарга ыытааччыбыт. Онон эһиги истиигитигэр эттэххэ отдел ити саҥа бырайыактарга барыларыгар быһаччы кыттыгастаах. Гаврил Федорович мин билэр киһи Эйигин истэ да олорорбуттан кыбыстан бардым, ГЭС паркомун секретара Добрынин холкутук саҥа таһаарбыта. Ким этэй, оттон эргэ бырайыактары көмүскэһэн хас сырыы аайы докладной түһэрээччи, күн бүгүнүгэр диэри быраҕыллыбыт кумах карьерыгар саҥардан изыскание ыыта сылдьааччы. Сергей Владимирович мин эйигин итинник уолҕамчы түмүктэри оҥортуура буолуо диэбэт этим. Дроздев уота-күөһэ суох мүчүйэн ылбыта. Итиччэтигэр икки суолу эһиэхэ быһааран өйдөтөбүн. Бииринэн мин специалист даҕаны, киһи даҕаны быһыытынан ханнык суолга үктэнэн турарым ол отдел үлэтигэр сыһыана суох. Өскүөрүтүн бэйэм чааһынай санаам сөпсөспөт буоллаҕына онтубун көмүскүү сатыырым ол бэйэм дьыалам. Иккиһинэн соҕотох Дроздевынан отдел муҥурдаммат өскүөрүтүн саҥа бырайыактар идеяларын аттаран ырытыыга Дроздев кыттыбатах буоллаҕына ол аата отдел олоччу кыттыбатаҕа диир түктэри мин дьон үлэлиирин боппотоҕум. Кини сөпкө этэр диэбитэ Батурин модьу куолаһа оонньоон дуу, кырдьык дуу этэрэ биллибэтэҕэ. Олус сиибэ киһини көрөбүн, Добрынин атын сир диэки хайыһан олорон бэйэтэ бэйэтигэр этэрдии саҥарбыта. Табаарыстар, бөрүө чилиэттэр бары үөрэтэ сыаналыы олороллор. Онон кинилэр санааларын наар э, кэлэй кэлин истэр гына билигин Тимофей Сидоровичтыын көрдөһөрбүт э, Тимофей Сидоровичтыын көрдөһөрбүт дуу секретарь атын Этии баар буолаары диэбиттии субурҕа остуол икки өттүгэр олорон бэйэтин дьонун кэриччи көрбөхтөөн ылбыта. «Баһаалыста, Тимофей Сидорович, туох этэрдээххиний?» Хадаров түргэн-түргэнник чыпчылыйбахтаан, имигэс-имигэстик саҥаран кутан-симээн барбыта. «Мин баһаалый улаханнык тэнийэ барбакка ГЭС дириэксийэтигэр быһаччы сыһыаннаах боппуруостарга тохтотолоон ылаттыырым ордук буолуо. Манна этиэххэ наада. Никита Калинович кыраасканы арыый да хойуннаран көрдөрдө. Кини биһиги икки ардыбытыгар райком бюротугар дьэбирэйдиэххэ айылаах дьүүлгэ-дьүһүҥҥэ туруон сөптөөх ханнык даҕаны өс-саас суоҕа даҕаны, суох даҕаны биирдэ эмэтэ икки үлэһит икки ардыгар тыл-тылга киирсибэт буолуу ханна барыай ону санааҕа тута сылдьыы диэн сыыһа. Аны ГЭС дирекцията ГЭС стройга наар соруйан ыарахаттары үөскэтэ сатааччы өссө ону ааһан туорай мэһэй буолар диэн этии биллэн турар букатын оруна суох. Ити табан өйдөспөт буолууттан тахсыбыт көнүөхтэрин сөптөөх тыллар. Дьэ ылан көрүөҕүн биир-биир тутуу начальнига манна туруорса боппуруостарын туох ханнык иннинэ айдаан айдааннаах кумах саҥа карьера уонна кыһыҥҥы услуобуйаҕа тоҥон турар суглинок буор чөмөҕүн тиэйии ньымата Во, тиһэҕэр кэлэн дьэ таба ааттаатыҥ, Батурин саҥаран доргуппутун бэйэтэ да билиминэ хаалла быһыылаах. Айдаан тахсыбыт силиһин төрдө ситиннэ сытар, ньыма былдьаһыытыгар, бэйэ ньыматын була сатааһыҥҥа. Бэйэ итинтигэн оҕо оонньуута буолбатах сир шаарын үрдүгэр муҥ саатар 20 үйэ бэтэрээ өттүгэр бүө кыраадыс тымныыга суглинок буор кутуллубут сураҕа историяҕа биллибэт. Никита Калинович, эн оннугар эйиэхэ бэйэҕэр туһаайан итини мин этиэхпин сөп этэ. Хадарин бэлиэтээн этээт, салгыы саҥаран барбыта. Мин эрдэттэн ити икки вопрос көтөҕүллэрин кытары тута эппитим. Сөптөөх документацияны оҥорон миэхэ түһэрэ иликкитинэ дирекция итиннэ үбүлээһин астарыа суоҕа диэн. Ол эппитим сөптөөҕүн бу күн бүгүнүгэр диэри бэйэлэрэ билинэ олороллор. Айдааны төрүт тардыа суох баар этэ документация бэлэм буолла, харчыгыт бэлэм. Долбуурга ууруллан турар. Баһаалыста ылыҥ күн да харсын буоллун. Оттон Айдааны бастаан бэйэтинэн күөдьүтэн техническэй отделы онуоха сыһыара тардан күн бүгүҥҥэ диэри эксперимент изыскание оҥортор сатыы сылдьар кими дирекция бэйэтинэн буолбатах дуо Добрынин Хадарин эҕэрис гынан тохтоон ылбытын туһанан тыл бырахта. Ити букатын атын атын боппуруостар буккуйан тыл кыбыта олороҕут. Эксперимент оҥорон көрүү икки финансирование боппуруоһа икки букатын аҥаҥылар. Мин бу түбэлтэҕэ эһиэхэ үбүлээһин туһунан быһаара сатыы турабын. Өйдүөххүтүн наада. Хадарин куолаһыгар кыйаханыы биллэн ааста. Ол да буоллар холкутуйа сатыы-сатыы инники санаатын салҕаан барда. Так, онон иккис вопрос таас үлэтин объема ааһа элбээн хаалыыта. Кырдьык маныаха тутааччылар буруйдара суох, биһиги да буруйбут суох. Мин манна эмиэ бэйэм бырайыгым көрдүүбүн бэлэм бырайыагы көрдүүбүн тутааччылартан бырайыагы аҕалыҥ, харчыгытын ылыҥ. Манна этэллэр, объем элбэхтээҕин элбээбит элбиэхтээҕин элбээбит, ону бары билинэллэр. Онон хойут буоллун, эрдэ буоллун син биир төлөнөр суол, эрдэ сылла айдаана суох эн тутааччыларга үлэлээбит үлэлэрин төлүү тур диэн. Доҕоттор, бу эттэххэ эрэ дөбөҥ суол. Ис иһигэр киирдэххэ истээх вопрос, дьыала ол аҥардас таас көөрөлөммүт тиэйиллибит объемун төлөөһүҥҥэ буолбатах. Табаарыстар, хара маҥнайгыттан геологическай изыскание сыыһа оҥоһуллубутун түмүгэр ГЭС саамай сүрүн объектарыгар боччумнаах уларыйыылар киирдэхтэринэ табыллар буолан турар. Машинный зал, водосбросный канал, турбиналарга ууну биэрэр напорнай туннель эркиннэрэ төрдүттэн уларыйан, саҥардыллан бырайыактаналлар. Зуруу дьиэтин истиэнэтэ эмиэ дьиэ бэйэтэ быһыт створуттан букатын халбарытыллан атын сиргэ илдьиллэн тутуллар. Тугуй бу аата табаарыстара? Ааҕыстаха бу аата ГЭС сүрүн узелларын компоновкатын төрдүттэн саҥардан оҥоруу буолар. Ол аата тугуй? Ол аата судургу тылынан эттэххэ ГЭС генеральнай былаана бүтүннүү уларыйыахтаах. Оттон эһиги билэр буолуохтааххыт. Генплана суох, ханнык да тутуу бырайыага суоҕун. Санаан көрүҥ. Бэл диэтэр, генплана суох тутууга баран, ама мин буолтум иннигэр хайдах харчы көһөр олоруохпунуй? Сатаммат суол букатын. Билигин ол компоновканы бары саба түһэн айдаана суох оҥоро сылдьаллар. Туох билиэй, онно ханнык-ханнык уларыйыылар киириэхтэрин, баҕардаҕына сүрүн объектары түөрэлэрин уҥуоргу биэрэккэ көһөртөрүөхтэрэ. Ити туһунан миэхэ министерство киэнэ кытаанах дьаһал кэлэн турар. ГЭС сүрүн узелларын компоновката саҥардыллан оҥоһуллан бүтүөр диэри үбүлээһини тохтот диэн. Онон ГЭС-строй миигиттэн модьуйууту төрдүттэн сыыһа. Мин ону хайдах да ылынар кыаҕым суох. Үсүһүнэн, кыһыҥҥы бетоннааһын чааһынан. Кырдьык, бырайыакка баар. Кыһыҥҥы бетоннааһын үлэлэрин 53% ыаратан төлүүргэ диэн. Ол гынан баран бу олус ыарахан табаарыстар. Сибиир да гээстэригэр, Бүлүү да гээһигэр атыҥҥа даҕаны бачча улахан бырыһыаны туттубатахтара, туттубаттар даҕаны. Онон ити бырыһыаны бэрэбиэркэлээн көрүөххэ наада, төһө сөптөөҕүн дирекция эбээһинэһигэр ити быһаччы сурулла сылдьар хонтуруоллааһын. Наада тирээтэҕинэ дирекция эксперимент хронометраж ыытан үлэ арассыаҥкатын уларытан биэрэр бырааптаах. Онон мин ГЭС тутуутун управлениетыгар этэбин, ыксаамаҥ, тулуйа түһүҥ, син биир ити бырыһыаны төлүүрүн төлүөхпүт, 53 буолар дуу, 43 буолар дуу. Ону биһиги суобаспыт ыраас буолан наадатыгар бэрэбиэркэлээн көрөн итэҕэйиэхпитин наада. Ол бырыһыан сибилигин төлөнө да охсон диэн эһиги билиҥҥи ночооккутун син биир саппат, онон ыксааман тулуйа түһүҥ. Табаарыстар, мин маннык кэпсэтии салгыы ыытылларын сөбө суоҕунан ааҕабын. Батурин ыстыы олорбут испиискэтин атаҕын айаҕыттан эһэ охсон ылаат олоппоһун тыастаахтык халбарыччы анньан ойон турбута. Дарбайбыт эттээх сирэйэ ыгыллан кытаран хаалбыт хойуу хааһын анныгар саспыт саһархай харахтара элбэх мыччырыттаҕастара хомуйа тардан сөбүлээбэттик Хадарин диэки көрүүлээбиттэрэ. ГЭС тутааччылара буор тиэйэллэр, кумах таһаллар төлөммөт. Таас көһөтөн хостууллар мантан антах төлөммөт, бетон куталлар быһаҕаһа төлөммөт, бары ыытар сүрүн үлэлэр бары төлөммөттөр. Бу аата диэн тугуй табаарыстар, оччоҕо ГЭС тутуутун тоҕо ыытабытый? Биһиги биирдэ баран эттэххэ, суох маннык кэпсэтии диэн сатаммат табаарыс Хадарин бэйэтин партийнай киһинэн ааҕынар буоллаҕына бүгүҥҥү райком бюротун иннигэр маннык кэпсэтиини тосту уларытарын модьуйабын. Ол кыаллыбат буоллаҕына мин атын сирдэргэ ааһынарбар тиийэбин, тоҕо диэтэххэ салгыы маннык бардаҕына ГЭС тутуута, тутуута ыытыллар туруга суох буолар. Тохтоо эрэ табаарыс Батурин биир тыыныылаах тыынына биир тыыныынан тохтоло суох кута турар ГЭС тутуутун начальнигын райком бастакы секретарын нэһиилэ тохтоппута. Тыл биэриэхпит эйиэхэ, эһиэхэ, онно этээриҥ. Табаарыс Хадари, Хадарин өссө туох этэрдээххиний салҕаа. Этэрим суох, Хадаров паапкатын кырыытынан ньилбэгэр тирээн тыаһа ыма суох олорунан кэбиспитэ. Ыйытыы кимиэхэ баарый табаарыс Хадаринтан? Уонна уопсайынан даҕаны Секретарь кэпсэтии аны наар бюро чилиэннэриттэн эрийиллэрин биллэрэрдии кинилэр диэки эргиллэн сыҕарыс гынан ылбыта. Эн этиҥ табаарыс Хадарин дьыала туһатыгар буолбата. Манна хайдах эмэ гынан финансовай ыарааһынтан ГЭС тутуутун таһаарар туһунан сүбэлэһии буолуохтаах этэ. Мин санаабар манна ууга тимирэн эрээччигэ тоһоҕо быраҕан биэрэ охсоору кэлбэтэхпит, финансовай балаһыанньаны чуолкайдаары, туох хантан төрүөттээҕин ырааһырдаары мустубуппут Хадаарин олорон эрэн өһөстүк хоруйдаабыта. Мин өссө төгүл этэбин, туох хантан төрүөттээҕин быһаара сатаан силиэстийэлиир органнар дьыалалара, секретарь кытаанахтык эппитэ. Биһиги практическай туһалаах өртүнэн кэпсэтиини ыытыахтаахпыт. Ыйытыы баар дуо? Миэхэ Бюро чилиэннэриттэн биир сытыы харахтаах кыра хатыҥыр киһи харандаастаах илиитин күөрэс гыннаран ылбыта. Тимофей Сидорович, эн бэйэҥ этиигэр табаарыс Батурин биир суол туруорсар боппуруоһугар тохтообокко хааллыҥ. Ол благоустройство боппуруоһа. Ону манна быһааран биэрии биэриэҥ буолаарай? Хадарин паапкатын аҥар муннугуттан санньыччы туттан туран кэлбитэ. Бөһүөлэк благоустройствотын боппуруоһа ГЭС тутуутун экономикатын төрдүттэн ылан быһаарарга ханнык даҕаны төһүү буолар суолтата суох. Онон маннык кэпсэтиигэ туруон да табыллыбат. ГЭС тутуутун управлениетын кэтэххэ үлэлээһинэ буолар. Манна даҕатан эттэххэ управление алыс элбэх кэтэх көмөлтө предприятиелары тэринэн кэбистэ. Билигин ити онтон босхоннор суолу көрдүү сатыы сылдьаллар. ТМК эҥин диэни тэрийээри. Табаарыс Хадарин, эн ГЭС-строй ыытар сүрүн үлэлэрин бары көрүҥнэригэр онто да суох харчы төлөөбөккө, төлүүр да санаата суох олороҕун. Атын ыыппыт үлэлэрин быстаҕынан ааҕан төлөөбөккүн, оччоҕуна үбү-аһы бас билэр киһи эн санааҕар тутуу управлениета диэн уопсайынан ыллахха наада дуу, төрүт да наадата суох дуу? Хайдах өйдүөххэ сөбүй? Райком секретара ыйыта олордоҕуна Хадарин күлүк-халык туттумахтаан баран олоппоһугар лах гына түһэн олорунан кэбиспитэ. Мин көрдөхпүнэ манна сорохпутугар эмсэх эм, эмнэрээри, сорохпутугар чыпчаххай биэрээри ыҥырбыккыт быһыылаах. Кини кубархай иэдэһэ тардыалаан күлбүтэ буолбута. Ол уулусса бетоннаммыта кырдьык хайҕаллаах суол. Никита Калинович биһиги чааһыны кэпсэтиһиэн баҕар ону төлөһүөхпүт. Өссө хас да киһи боппуруос биэрбитин кэнниттэн бюро чилиэннэрэ тылы этитэлээн баартара мунньах уопсай быһыыга-майгыга тардан гыммыта эбитэ дуу эбэтэр Батурин соһуччу ойон туран бырачыас оҥоро сылдьыыта дьайбыта эбитэ дуу тыл этээччилэр бары кэриэтэ ГЭС дириэксийэтин үрдүгэр түспүттэрэ кини дьыаланы олус уустугурда сатыырын тутуу барыытыгар кыдьык даҕаны көмө санаата суоҕун кыаллар суолу ыраатыннарбакка бэттэх бэйэ иһигэр быһаарсан испит эбитэ буоллар, тутуу билигин үп-харчы өртүнэн быдан тупсаҕай балаһыанньалаах буолуоҕа хаалбытын критикалаабыттара. Сорохтор ГЭС дирекцията тутуу управлениета үс суол туруорсуутун бөһүөлэк благоустройствотыгар олус элбээбит таас үлэтин объемугар итиэннэ кыһыҥҥы бетоннааһыҥҥа харчы төлөнүүтүн булгуччу толорорго наадалааҕын модьуйбуттара. Атыттар суглинок буор икки кумах икки тиэллиилэрэ эмиэ үөһэттэн бырайыак оҥоһуллан кэлэрин күүттэрбэккэ дьыл бүтэрин баттаһа эрдэтинэ төлөнө туралларын сөптөөҕүн бэлиэтээбиттэрэ. Икки хас киһи тутуу икки начальнига Батуриннаах Хадарин чааһынай иирсээнтэн үрдүкү туран дьыалабыай партийнай сыһыаны бэйэ-бэйэлэрин икки ардыгар олохтууллара хайаан да наадалааҕын ыйбыттара. Арай Хадарин диэки буолар хабааннаахтык райком иккис секретара доҕолоҥноон хаамар тура сылдьар хойуу куудара баттахтаах эдэр киһи эппитэ. Кини ГЭС директор дирекциятыттан кэлтэй кини бэрээдэги кэһэн туран сөптөөх документацията ситэ суох эрээри үбү-аһы мээнэ санаабытынан уҥа-хаҥас ыскайдыы олоруохтааҕын курдук ирдэбили туруорууну букатын сыыһанан аахпыта. Газбанк толору докумуона суох биир да солкуобай ылбатын биэрбэтин кэриэтэ туттулла турар ГЭС дирекцията эмиэ ГЭС тутуутун кини үбүлээччи буоларын быһыытынан сөптөөх бырайыактыыр сметнай документацията суох үбү-харчыны туттар бырааба суоҕун бэлиэтээбитэ. Ол оннугар диэбитэ кини дирекция ити эбээһинэн аанньа өйдөбөт, аахсыбат буолууттан өсөһүү тахсыбыт буолуон сөп. Онон тутуу управлениета икки дирекция икки бэйэ-бэйэлэригэр хардарыта убаастабыллаахтык сыһыаннаһан партияҕа бас бэринэллэрин быһыытынан инники өртүгэр биир тылы булан сүбэнэн-аманан үлэлииллэрэ булгуччутун партия райкома кинилэртэн ону модьуйарын санаппыта. Добрынин тыл эппитэ Батуриннаах Хадарин этитэлээбиттэрэ туран хаста да быһаарыы биэртэлии сылдьыбыттара астык таах сиһилии кэпсэтиилээх мунньах буолбута. Тиһэҕэр партия райком бастакы секретарэ түмүк оҥорбута кини туох ханнык иннинэ райком бюрота ГЭС тутуутун управлениетын даҕаны тутулла турар ГЭС дирекциятын даҕаны эбээһинэстиир бырааба суоҕун бэлиэтээн баран маннык эппитэ. Онон бүгүн манна буолбут Аһаҕас кэпсэтииттэн хайа хайаҕыт үлэ-хамнас туһатыгар сыһыаран көрөн сөптөөх отчуоту бэйэҕитигэр бэринэн наадалаах түмүгү оҥостунаргыт эрэйиллэр. ГЭС тутуутун финансовай экономическай өртүнэн ыарахан балаһыанньаттан таһаарар туһуттан мин санаабар үс суол хайысханан тутуһан үлэни ыытаргыт наада. Саамай урутутунан уруттатан соҕуруу институттарга суһаллык киһи командировкалаан дуу хайаан дуу бырайыак бары итэҕэстэрин бэрт түргэнник ситэрэ охсоллорун тиэтэтэргэ бастааҥҥы бырайыакка сыысхал итэҕэс быһаҕас уларыйыы-тэлэрийии тахсыбатаҕа буоллар тутааччылар бу курдук кыһалҕатыйыа суоҕа этилэр Бу курдук айдаан, мөккүөр күөдьүйүө суоҕа этэ. Иккиһинэн, табаарыс Батурин манна кэпсээбит үөһэ туруорсууларын тиһэҕэр тириэрдэн ситиһэриҥ наада. Үсүһүнэн, ГЭС дириэксийэтэ аҥардас буква эбэтэр сыыппара атаҕын эрэ манаабакка сөптөөх-сөптөөх кэмнэргэ ГЭС-строй туруорсуутугар илиитин утары уунара наада. Оччоҕуна бэрт да кыраттан мунньуллан түмүллэн билигин ситиспит 20 бырыһыаннаах эбиллиитигэр холбоһон финансовай кыаххыт дэгдэс гына түспүтэ баар буолуо. Тиһэҕэр икки улахан салайааччы дьон оҕо курдук буолумаҥ, партийнай иэскитин өйдөөн. Райком бүрүөтэ ити курдук аһаҕастык түмүктэммитэ, Хадаринтан икки суол боппуруоска тылын ылбыттара. Ол бөһүөлэк благоустройствотыгар төлөнүөхтээх харчыны эрэйэ суох тиийээт да төлүүргэ уонна онуоха-маныаха диэри кыһыҥҥы бетоннааһыҥҥа бырайыакка көрүллүбүт бырыһыаны бэйэтинэн хаалларарга. 17. Сергей саҥа үлэтин бэркэ сөбүлээн, баарынан-суоҕунан сылдьар итэҕэһэ диэн уустук, эппиэттээх буһарыыны, сварка, хото итэҕэйэ иликтэр. Кэлин кэмҥэ тымныы арыы өһүллэн нэдиэлэ тухары хамсаабакка, аймаммакка ньиргиччи дьэ үлэлээбиттэрэ. Бастаан утаа хас да күн трактор сыарҕатын оҥоһуутугар туруорбуттара. Онтон ол-бу бысталааһын, бэлэмнээһин, өрөмүөннээһин өртүн итэҕэйбиттэрэ. Бу иллэрээ күнтэн ыла арыы эппиэттээх оҕус эппиэттээх соҕус сорудаҕы биэрбиттэрэ баара бүгүн тохтоото. Онон эмиэ быстах үлэҕэ тугунан тугунан бу үлэлии сылдьар, онтукалара тепляктарын абырахтааһын. Эппиэттээх соҕус сорудаҕы диэн оҕонньорунаан иккиэн икки блок икки ардынааҕы ыпсыыны бэлэмнээһини ылыммыттара. Котлован иһигэр арматурата, опалубката бүтэн, бетону ылыыга бэлэм буолбут Патерна блогар салгыы субуччу түһэр иккис блок арматуратын туттарыы кырдьык даҕаны мээнэ сорудах буолбатах. Сергей бэркэ кичэйэн ылсан үлэлээбитэ оҕонньор бэркэ хайҕаабыта астыммыта. Буһараргынааҕар арматураны таһыы бэлэмнээһин үлэтэ ордук элбэх бириэмэни ылара, киһини ордук илиһиннэрэрэ. Ол иһин үксүгэр ону эдэр киһи Сергей толороро. Икки күн төһө да сылаалааҕын иһин Сергейгэ биллибэккэ ааспыта, кини туой олох соторутааҕыта Станислав Георгиевичтыын бу котлованы киирэн көрө сылдьыбыттарын, онно Станислав Георгиевич сиһиттэн син санаа хоту оҥоһуллар күннээх эбиккит ээт диэбитин санаан кэлэрэ. Бу котлован перемычка, почерно тустарынан ол-бу кэпсэтиилэри мөккүөрдэрэ айдааннары Сергей аҕыйах хонуктааҕыкка диэри таах үйэ хайа истэн кэбиһэрэ, аны бу онно киирэн биир тутаах үлэһит буола сырыттаҕа тоҕо дьиктитэй. Үрдүгэр кини төбөтүн оройун өҥөйбүтүнэн хотун эбэ хотун кыһыҥҥы сүүрүгэ мунньустан хаатыйаланан суорҕан гынан сыппыт халыҥ мууһун онон-манан быһыта-хайыта анньа-анньа үллэччи сүгэн баата курдук дыгдаччы өрө көтөҕөн дириҥээн үрдээн дибилийэн эрдэҕэ. Киһиҥ да итэҕэйиэ суоҕун курдук, киһи да итэҕэйиэ суоҕун курдук. Ол анныгар бу Сергей курдук Туораах саҕа дьон өйдөрүн быччыҥнарын сатабылларын күүһүнэн тэптиргэ оҥостон кинини миинэр көлүйэр туһунан бэлэмнии сырыттахтара тугун дьиктитэй. Бу гидростроитель буолуу диэн оһуобай да ис хоһоонноох, ураты да романтикалаах идэ быһыылаах. Сир Сибиир саҕа баараҕай айылҕа күүһэ уонна баара-суоҕа туорах саҕа киһи. Сергей күнү дьылы билбэккэ аһарыа эбит, ону баара матырыйаал тиэйэн аҕалан биэрбэккэлэр бэҕэһээ киэһэ бииргэ үлэлиир дьоно эрэ тарҕаспыттара. Кини биир билэр киһитэ оҕолоох-уруулаах тутууга үлэлиир сааһыра барбыт саха дьиэтэ наһаа тымныйан кыракый тимир оһох оҥортороору көрдөспүтүн, ону ситэрэн кэбиһээри дьонуттан хаалан таһырдьа дьиэтин таһыгар буһара олорбута. Тепляктара Сатаан бардахха массыына сылдьар суолун адьас кытыытыгар иҥнэри баҕайы сиргэ тыас-уус, кэлии-барыы куугун-хааҕын ортотугар турара. Үнүргэттэн дьону Дьону көһөрүөх буолан кэпсэтиһэн көрө-көрө уһатан-кэҥэтэн испиттэрэ. Арай ол олордоҕуна кэннигэр соҕотохто тыас тыаһа өрө хачыгырыы түспүтэ Сергей эргиллиэх курдук гынан хараҕын кырыытынан көрө биэрбитэ кини үрдүгэр тепляктарыгар ойонон турбут улахан баҕайы тимир щит сохсолуу түһэн эрэрэ. Щит кэнниттэн тепляктара. Сергей хайыа баарай куотардыы туора ойон иһэн туохтан эрэ иҥнэн умса баран түспүтэ үрдүгэр тыас-уус өрө барчаламмыта. Дьолго хата кини оһоҕун улахан көһөҥө таас үрдүгэр ууран буһара олороро ол күлүгэр охтон биэрбитэ туох да буолбатах оһоҕо тиэстэ курдук ньылбы баттаммыт тепляктара буоллаҕына биир маас эргийээри дуу хайаары дуу кэннинэн муннуга муннугун таарыйбыт онтон сууллубут эбит дьэ айдаан буолан дьон бөҕө мустан комиссия бөҕө кэлэн Сергей дьиэтин букатын киэһэ хойут булбута бары аналлаах үлэлэрин тохтотон бүгүн эбиэккэ диэри ол тепляктарын оҥорбуттара эбиэттэн киэһэ дьону сүрүн үлэлэригэр тарҕаспыттара аҕыйах туттарыы оһох оннун булларыы түннүк олордуута эҥин хаалбытын ситэртэрээри кинини соҕотохтуу манна хаалларбыттара оттон онон Сергей бэркэ таптаан испит үлэтиттэн бүгүн тэйэн соҕотохтуу Соҕотохтуу эмиэ быстах үлэҕэ үтэйилиннэ. Ити гынан баран кини онтон мунчаарбат, кырдьык да саҥата, кыаҕа, күүһэ тиийбэтэ, үлэ биэскэтин билбэтэ сыттаҕа. Хайа уонна маннык быстах үлэҕэ анаабыт курдук эдэрэ сылбырҕатын оҕото бу дьоно уруок Урукку бетонщиктарын звенотугар тэҥнээтэххэ бары да саастаах түспэтийбит дьон бары кэриэтэ кэргэннээхтэр, оҕолордоохтор. Онон тыллара-өстөрө бүччүм олохтоох, олоҕу көрүүлэрэ олоххо сыһыаннара букатын атын. Сергей саҥа коллективын улам сөбүлээн иһэр. Сүнньүнэн ыллахха дьоно бэртээхэй майгылаах ылбычча киһи тутуспат үлэһит дьону. Коллективы бииргэ түмээччи, барыны бары сүрүннээччи биригэдьиирдэрэ Фурсиков, кытаанах чиккэ киһи, ону таһынан кырдьыксыт бөҕө барыта бары ыллыктаах, тахсыылаах кэпсэтиилээх тылын ханна баҕарар ылынарымтыа киһи биир үксүн онтон да буолуо Фурсиков сваркаһыттарын биригээдэтэ ГЭС строй үрдүнэн биир бастыҥ ахсааҥҥа сылдьара коммунистическай үлэ ударнигын аатын ылар иһин эбэһинэс эбэһээтилистибэлээх эбит этэ. Сергей кээтин кэннэ хайы-үйэ биирдэ мунньахтаан тураллар иккис участоктааҕы Зубов сваркаһыттарын биригээдэтин куоталаһыыга ыҥыран. Тэтим даҕаны, көх-нэм даҕаны баар дьону диэтэҕин. Сергей ити курдук ону-маны аттара саныы-саныы үлэтин бэркэ үмүрүппэхтээтэ. Күн да киэһэрбэх киэһэрбэхтээтэҕэ буолуо хараҥаран барда тепляктарын саҥа сиргэ көһөрөн илдьэн туруорбуттара бэрт бүччүм сир түбэспит хата ол аайы массыына түҥнэри анньыбат ини манна бэл прожекторын уота ордук табыллан сырдатарга дылы Сергей үлэлии туран дьагдьайан теплякка киирдэ иттэ турда ол турдаҕына таһыттан саҥаран-иҥэрэн быычыгыраспытынан икки саха кыыһа көтөн түстүлэр атахтарын тыа чупчуучугурас олордон биирдэстэрэ Маайыс буолан хаалла хайа Сергей Маайыс бокуойа суох сүүрэн кэлэн кэтиллиэх курдук сыста түһэн икки илиитинэн Сергей ууммут илиитин түөһүгэр сыһыары туппахтаата хата киһини соһутта хайдах кэллиҥ бу Сергей Хата эһиги хайдах манна баар буоллугут? Бэҕэһээ көһөрбүттэрэ биһиги звенону манна атыттарбыт бакаа антах хаалбыттара хайа бу туохха кэллиҥ? Дэлби тоҥмуккун дии тириппиккин дуо? Сылаас чэй иһиҥ дуо? Аччыккын дуо? Маайыс төтөлө суох хайы-үйэ үүйэ-хаайа тутта курууска сайҕаан чэй кута оҕуста иһити-хомуоһу сыҕайа сотон иннигэр хоһуо куурталаата биһиги бу икки Маайыс Бүгүн уот оттор күммүт ээ, онон бу оһохпутун дьиэбитин көрө кэлбиппит. Билэр инигин бу Машаны, Догур, Догорованы уонна бу саппыкынан сырсаһыдьаҕыт. Чугаспыт ээ мантан киһи аҕыйахта үктэнэн тиийэр Маша сылыбырас сытыы саҥатынан сып гыннарда. Эн бу туохха Сылдьабын диэтиҥ, Маайыс икки куруускаҕа кыра-кыратык чэй дэгэйбэхтээн баран чаанньыгын оһох үрдүгэр илдьэн уурда. Эһигини көрөөрү, бу олумна, хата мин эйигин көрүөхпүн баҕартым ыраатта, Маайыс саҥарбытын бэйэтэ да билбэккэ хаалла быһыылаах кыбыстан икки быттаҕар иэдэһэ эбии тэтэрэн кэллэ, онтон биллэримээри буолуо оһоҕун маһын булкуйан барда. Но ол тоҕо? Ээ, биир наадалаах этим, да ааспыта, кыыс куолаһа хайда эрэ кэхтэн ылла. Оттон Вералаах Вера баар, үлэлии хааллылар, сотору бүтэллэрэ буолуо, үлэ чааһа бүтэрэ чугаһаата дии. Лариса? Лариса суох, Маайыс куолаһа хомойбут курас баҕайытык иһилиннэ. Ол оҕо санаабыт күнүгэр үлэлиир, санаабатах күнүгэр үлэлээбэт, дьиэтигэр да хоммот. Оттон Танялаах, Танялаах анараа звеноҕа бааллар даҕаны Таня эйэтэ бэргээн дойдулаабыта ээ. Истэ иликкин дуо? Арааһа нэдиэлэттэн оттоҕо буолуо. Истэ иликпин, Вильям үлэлии сыртаа дии. Аҕыйах хонуктааҕыта уулуссаҕа көрсүбүтүм да тугу да эппэтэҕэ. Вильям үлэлээн бөҕө, сылдьан бөҕө, Маайыс куолаһа эмиэ эҕэлээхтик иһиллибитэ. На правах холостяка суох диэн, хас көрсүбүт киһитин аайы арааппардыыр, Вильям диэн Вильям буоллаҕа эбээт. Чэ баһыыбаларын оҕолоор, Маайыстар, мин кырдьык даҕаны манна иттэ киирбитим, эһиги манна көспүккүтүн билбэтэҕим, Сергей барардыы тэриммитэ. Биһиги мантан оччо ырааҕа суохпут, ити саҥа опалубкаламмыт блок туһаайытынан барбыт үөһээ теплякпыт көстөн турар мантан сылдьар буолуҥ хата. Тыый Сергей бачча кэлэн баран үлэлиир сирбитин таарыйбакка бараары гынныҥ дуо? Хайа сүрэ бэрт буолаарай? Маайыс кадьык да сөхпүт ыгылыйбыт көрүҥнэннэ. Вера да хомойон өлөөнү хайа уонна бары аргыстаһан тахсыа этибит дии дьиэбитигэр. Үлэлиирдээҕин этэн саараан көрөн баран Сергей сөбүлэстэ. Котлован иһэ манан тымныыны билиммэккэ ньыл-ньал курдук турар инчэҕэй дойду буолан биэрдэ. Утары прожектор уотугар мэһэйдэтэн Сергей хаатыҥкалаах атаҕынан хаста даҕаны ууга үктэнэн саҥа аллайбытыгар Маайыс дьэ өйдөөн айманан ханан эрэ төгүрүтэн сирдээн илтилэр. Биигинээн, бааҕынаан тыас-уус сүрдээх хантан эрэ буруо сабыта биэрэн киһи хараҕын аһытар. Ол курдук түҥ-таҥ үктэнэн бетон таһар массыыналары мүччү көтөн маайыстаах блоктарга дьэ харбыалаһан кэллилэр. Били Нарыйа балаҕаны санатар диир потернатын үрдүнэн тахсан бетоннана турар блогу өҥөс гыммыттара аллараа дьон барыҥнаһаллар туман өрө оргуйар вибратор үлэлээн бүтэйдик сиксилитэр быһата Сергей сүрэҕэр-быарыгар иҥмит аххан дойдута кэллэ Маайыс аллараа түспэхтээн иһэн хаһыытаан чаҥкыныыра иһилиннэ Вера Биһиэхэ ким эрэ кэллэ, кимий ол Вера саҥата иһилиннэ. Вибратор үрдүттэн маҥан былаат хамсаан киһи төбөтүн омооно үөһээ диэки хайыста. «Привет, волки!» Сергей кирилиэс тиһэх атылыгар үктэнэн туран улаханнык хаһыытаата. «Привет, привет, орел!» Хантан эрэ уол саҥата хардарда. «Какие вы вол... Какие мы волки, сами волков съедим!» Кирилиэс аттынааҕы кыыс чапкыннарда күнэн саһыгыраата. Көрөрө бу үөрэммиттэрэ букатын хорсун буолан хаалтар дии. А как же рабочий класс? Хайа тоҕо тураҕын Сергей, түһүй, бэттэх кэлиий, эбэтэр урут хаһан да маннык бадарааҥҥа үктэммэтэх киһи буолаҥҥын чымыдаан турдуҥ дуу? Вера күлэ-күлэ вибраторын тохтотон бэттэх кэлэн Сергейгэ илиитин биэрэн баран түҥнэри тардан түһэрээри ыксатта. Сууллары тард Вера түстүүн, түстүн. Сварка уотугар этэ умайа сылдьар буолуо, көрбөтөххүт дуо, үнүрүн сыбаайбаҕа хараҕа кытара умайбыт этэ дии. Манна бадарааҥҥа булкуйан этин-сиинин сүрүкөтө түһэн ылыахха баара, оҕолор хаадьылаан айманнылар. Ол икки ардыгар дьигиһис гынаат хоботтара, хоботтан бүтүөн сүөкэнэр суон бириһиэн турбата, үлэлээн халдьыгыраата начаас икки ардыгар бетону бөҕөнү халыччы сүөкээн кэбистэ. Оҕолор ону тарҕата чиҥэтэ үмүөрүстүлэр. Бу бүтэһикпит, бу бүтэһикпит дэһэн ньамалаһыстылар. Сергей Вералаах Маайыһы бэйэтин тоҥ теплягынан начаас эргитэн дьиэлэригэр үһүөн аргыстаһан тахсалларыгар эппитин Вера ыксыыр эбит буолуммата. Маайыс Сергейгэ бастаан этии киллэрээччи буолбутунан олуйтаран соҕотох да буоллар барсарыгар тиийдэ. Тепляктарыгар тахсан таҥастарын саптарын уларыттан уоттарын-күөстэрин көрөн баран оҕолор бары тутуспутунан дьиэлээтилэр. Маайыстаах Сергей кинилэртэн хайдан төттөрү диэки салалыннылар. Тиийэн иккиэн көмөлөөн бэрт түргэнник оһохторун оттон Оннун буллара охсон, турбатын олордон тоһоҕолоон хайаан кэбистилэр, мас сыыһын оттон боруобалаан көөртөрө уруккутун курдук тигинэс ханан да буруо чыпкыммат. Оксиэ, дьиэбит уоппут сылааһа буоллар ирэн-хорон ыалдьыт киһини эйигин оргуйбут чэйинэн маанылаан ыытыа эбиппин, Сергей күлэн дьиэтин тула көрбөхтөөтө. Уу, дьахаты иэс буоллун, биирдэ эмэтэ кэлэ сылдьыллыаҕа, Маайыс күлэн лыһыгыратар. Тахсан хаампахтаан иһэн Маайыс бүтүрүйэн ылбытын Сергей тоҥолоҕуттан харбаан баран илиитин араарбакка устун ол курдук баран истилэр. Сергей бу Маайыстыын аан бастааҥҥы хаамсыылара тоҕо эрэ Нарыйаны санаан ылла. Дьэ, эһиги биригээдэ улам аатыран иһэҕит дии. Аатыран, ээ, арба Вера биһикки звеновод буол, буол Вера биһиэхэ звеновод буолбута. Оо, эҕэрдэлиэх хаалбыт дии, дьэ маладьыас доҕор, син таба көрбүттэр дии үчүгэй киһитин, Сергей балачча саҥата суох испэхтээн баран соһуччу ыйытта. Сергейинээн кэлин хайдахтара үчүгэйдиилэр да? Үчүгэйдиилэр, Маайа сунаарыччы тарта. Ити киниэхэ тиэтэйэн барда, киинэҕэ билиэттээхтэр. Вера биһигиттэн тугу да кистээбэт, тугу кэпсэппиттэрин, хайдах сылдьыбыттарын түөрэтин кэпсээччи. Сергей наһаа өйдөөх уол быһыылаах. Хата сотору сыбаайбаҕа сылдьарбыт буолуо. Баҕар буолуо, Маайыс быһаарыта суох саннын хамсатан кэбистэ. Оттон Нарыйа кини курдук буолбатах, хайдах сылдьыбытын олох-олох кэпсээччитэ суох. Нарыйа ол уолламмыта да, «Һа, өр буолла дии, билэ иликкин да, били Бористыын да». Бористыын дьикти үчүгэй киһи, культура бөҕө, тактичнай бөҕө, таҥаһа-саба ырааһа, туттара-хаптара чэбэрэ, тыла-өһө, көрүдьүөһэ бэргэнэ, аны хаһан да хаһан да айаҕа сыттаах буолбат, истэҕинэ даҕаны итальянскайдыы диир дуу, сүрдээх кыралаан улах кыраны иһэр, үйэтигэр холуочуйан көрө илик үһү. Маннааҕы уолаттартан боруос да сиргэнэр да сиргэнэр, кэлэйэр да кэлэйэр. Нарыйа бэйэтэ кинини эмиэ сөбүлүүр дуу? Дьэ, таптаһыы киэнэ кытаанаҕа хата кинилэргэ быһыылаах, урут кинилэр сыбаайбаларыгар сылдьарбыт буолуо. Нарыйа бастаан бииргэ сылдьалларын кистээн, мэлдьэһэн, өлүү бөҕөтө нэһиилэ билиннэрбиппит, аны киһибит кэлии кэлин сылдьарын кистээбэт, арыт хойутуур хайыыр ол гынан баран хайдах ханна сылдьалларын букатын кэпсээбэт, биллэххэ наһаа кистэҥньэҥ майгылаах кыс быһыылаах. Оҕото бэрт буолан кыбыстаахтыыра буолуо. Баҕар буолуо даҕаны да. Биригэдьииргит Клычеву дьэ төһө сөбүлүүгүт, кыайыылаах биригээдэлэр. Сергей кыайыылаах биригээдэлэр Сергей Нарыйа туһунан соһуйа-хомуйа иһиттэ, онон салгыы кэпсэтиэн баҕарбакка, оруо-маһы ортотунан быһа түһэн ыйытта: «Ой, кини баар буолан сырыттахпыт дии, биһиги бары даҕаны просто киһи туһугар ааһа кыһаллар, алдьархайдаах принципиальнай уонна наһаа справедливай киһи. Үнүрүүн биирдэ икки кыыс олортон биирдээх ким Кэм биһиги Ларисабыт муҥнаах үлэҕэ тахсыбатахтарын истибит, дьэ мөҕөн кыайталаабыт этэ. Биригээдэ мунньаҕар эһигини көрөр өссө кыра мин быһаччы хомсомуол обкомар эһиги быһыыгытын тириэрдиэм диэбит. Онтон куттанан анараа кыыс атын биригээдэҕэ көһөөрү гыммыт. Андрей Павлович буолан ону истээт хаһыыта түспүт. Көр эрэ маны, мин эһигини ол-бу дьоҥҥо ыскайдары ыскайдаары үлэһит оҥортооботоҕум. Таһайа-таһайа илдьэ сылдьыам, ханна да ыыппаппын, кимиэхэ да биэрбэппин диэн. Биирдэ биир уолу куттаата ээ арыгылаабытын иһин. Аны биирдэ испиккин билиэм да ийэҕэр аҕаҕар суруйуом. Онтон ыла ол уол иһэрин тосту быраҕан турар. Оттон анараа кыыс кыыс эрэйдээх ханна барыай сылдьар, билигин киһиҥ бэрээдэк бөҕө арай биһиги Лариса баар ол аайы кумаардаан көрбөт, талбытынан сылдьар эмээхсин. Туой оттон эһиги кэпсэтиһэн бойсон көрбөккүт дуо? Кэпсэтиһэн аатта оннооҕор буолуоҕу оҥоробут да. Эн Ларисаҥ киһитинэн үчүгэй ээлэккэй бөҕө, көнө, судургу сүрэх бэлэс үлэһит бөҕө, тугу барытын сатыыр даҕаны кыайар даҕаны, ылыннаҕына. Ону баара ити бэрээдэкпит оҕото сиэн сытар уонна ыһыллаҕаһа бэрт, сатана кыыһа. Биир эмэ табаарыстаһар уоллаах дуо? Билигин боччумнаан суох быһыылаах Маайыс туохтан эрэ үөһэ тыынан ылбыта. Урут били Кремчук Витьканы кытары сылдьыбыта ким диир этигит эһиги? Ээ, Витька матрос, онтугата баран хаалта дии. Санаата көнньүөрдэҕинэ буолунайдыын эрийсэр буолара хам-түм. Онтугатын тохтоппут кэлин бадаҕа. Билигин арааһа биир уолу, ээ, уолу да буолуо дуо? Киһи буоллаҕа дии, аны булуох курдук. Чэ, бутукаай киһи быһата. Оттон кини хайдаҕай уолаттары кытары сылдьарын төһө кэпсээччини. Кэпсээн бөҕө ыһыы-тоҕуу бөҕө, туох да сүрдээх элбэҕи кэпсээбит буолар. Быһата эн тотуоххар диэри. Онтон биирдэ өйдөөн көрдөххүнэ тугу даҕаны бэйэтин туһунан эппэтэх буол сүрдээх кыыс. Тоҥмоккун да бу былаатын чараас баҕайы эбит дии. Суол кытыытынан хаамсан иһэн үрдүлэригэр остуолга балаампатын уота түһэн ааспытыгар Сергей саҥа көрбүт курдук ыйытта. Испинэн хос былааттаахпын ээ көрбөтөҕүҥ дуо мааҕын таҥнарбар суох Маайыс тугу эрэ санаан көрөн ылла. Итини этэллэр эбит дии эр киһи барыны барытын көрө сатыыр да тугу да булан көрбөт диэн. Оттон дьахтар хайыыр дьахтар тугу даҕаны көрө сатаабат эрээри барыны бары көрөр. Итини Сергей тоҕо эрэ наһаа соһуйа иһиттэ. Кырдьык дьикти ис хоһоонноох этиэбит. Баҕар олох сымыйанан этиллибитэ буолуо да адьас дьиҥнээҕи этэр курдук. Сергей саҥара Саҥаран көрө-көрө, хатылаан көрө-көрө күл да күл буолла. Маайыс дьэ сүрдээх, Маайыс эбиккин билистэххэ киһи эйигин кытары сылдьан мунчаарыа суох. Өссө миигин билиэҥ эрдээ. Бээрэ сиргэ холкутуйан үөһэ тыынан ылла. Оттон Маайыс уоллаах дуу? Хайа Маайыс? Маайыс соһуйан дьик гынан ылла. Оттон били Ээ, киһини дьээбэлии иһэр эбиккин дуу, Маайыс Сергейи сырбаппыта буолбутун киһи таһааран биэрдэ. Мин суох, онно эрэ наадыйбаппын. Тоҕо эрэ тумсугун олус дулҕаҕа соттоҕун. Баар да буоллаҕына ону эйиэхэ этэ охсуом дуо, Маайыс чиҥ-чиҥник хаамыталаата. Хата эйиэнэ кимий, ону эт. Миэхэ да суох. Сымыйалаама, суох. Баар, мин билэбин. Сергей кыыс оонньуу оҥостубатын билэн соһуйа санаата. Дьэ кимий? Бэйэҥ билэ сырыттааҥ дии, тоҕо этиэмий, ити курдук ыаһахтаан хаачыгырас кирилиэстэринэн дабайан хайа үрдүгэр баар буолтарын билбэккэ хааллылар, аллараа онон-манан туманынан буруонунан аҕылаамахтыы, уоттарынан тэһитэ сандаарбахтыы, тыаһынан-ууһунан иһи ньирилии тиҥийэ улахан тутуу эҥсиллэ сытта. Бүгүн тумана суох күн, ол аата Станислав Георгиевич билгэтинэн тымныы 44 кыраадыстан ааһа тахсыбатах. Манна хараҥа ыллык суолу өҥөйө бэстэр бэриһэллэр Сергей Нарыйалыын манна аан бастаан таас үрдүгэр олорон тутууну көрбүттэрин кэлин хаста да суолунан хаамсыбыттарын санаан кэллэ. Биһи манан Нарыйалыын хаста да хаамсан турабыт. Нарыйаҕын кытары бииргэ хаамсан аны бүттүҥ ээ быһыыта Сергей санаатыгар кыыс кыһыылаах баҕайытык этэн таһаарбыта. Хата этэрэ Маайыс миигин туохха көрсүөххүн баҕараркыный туох наадалаатыгыный? Маайыс кэпсээтэ Сергейгэ туохха наадыйбытын. Ол наадата мааҕын эппитин курдук олох даҕаны ааспыт наада буолбатах эбит. Маайыс бэйэтэ хайда эрэ кэмчиэрийэн дуу хайаан дуу таах эппит эбит. Сергей иһиттэ эмиэ куһаҕан, хомолтолоох хонуну. Нарыйалары ити тэйэн хаалбыт Кинилэри кытары бодоруспат, санаатын аһаҕастык эппэт, күлбэт, оонньообот, кинилэр кыһалҕаларыгар кыттыспат буолбут. Аны биир суолга Вералаах Маайыс хайдах гыныахтарын булбаккалар тыл, тылларыгар кыайан киирсибэтэхтэр. Вера дьыаланы уһаппакка тэниппэккэ землячество сэбиэтин көрүүтүгэр биэриэххэ диир эбит. Маайыс буоллана бастаан оҕолору кытары сүбэлэһэн көрүөххэ табаарыстыы кэпсэтиинэн баҕар өйдүөхтэрэ, ылыныахтара диир эбит. Онон Сергейи кытары сүбэлэһээри кинини көрсүөн баҕарбыт эбит. Ол Лариса туһунан, Ларисалаах Вильям туһунан. Вильямнаах Таня сыбаайбаларын кэнниттэн оҕолор көмөлөһөннөр уора-көстө уопсай дьиэ биир муннук хоһугар ыал буолан буруо таһааран олорбуттара. Олохторо хайдах эрэ киһи билбэтинэн сатаҕайдык саҕаламмыт сыбаайбаларын кэнниттэн икки хоноот Таня хараҕа көҕөрөн баран үлэтигэр кэлбит, онтун кистээн кэлтэһэ таҕыста диэн саба бэрэбээскилээх сылдьаахтаабыта. Бүтүн нэдиэлэ тухары уруккутун курдук оонньоон-күлэн ыһыахтаммат туой барыттан бары тардынар, туттунар курдук буолбут. Вильям буоллаҕына наар арыгы ыаһахтаммыт. Дойдутугар Таня ийэтэ 40 дьахтар хас да сыл тухары быар ыарыһах буолан эрэйдэммит онтуката бэргээн Якутскайга операцияҕа илпиттэригэр аҕата Таняны уонтан тахса хонуктааҕыта ыҥыртаран ылбыт ийэҕин көрүс ыарыылас диэн. Таня бараатын кытары Вильямнаах Лариса бэрт буолан турбуттар булааччы сыста сытааччы өссө Лариса курдук тура-тура үҥкүү үҥкүүгэ тэбинэллэр үһү киинэҕэ иккиэйэҕин бииргэ сылдьаллар үһү Лариса онтон ыла дьиэтигэр олох да таба олорбот буолан хаалбыт кэлин хаста даҕаны дьиэтигэр хоммотох биирдэ өрөбүл күн хаһыа да буолан ойдом тетяҕа арыгылыы олороллорун дьон көрбүттэр дьэ онон табыла суох дьыала күөдьүйэн тахсыбыт туораттан дьон Оҕолор саҥалара сүрдэммит Лариса буоллаҕына кыргыттарга бастаан мэлдьэһии, куотунуу бөҕө буола сылдьыбыт, кэлин быһата харатыттан харбатан баран биирдэ билиммит. Билиммит да тугу да ылыммат үһү, наар утары барар үһү, эбэтэр кураанах суолга тоҕо айдаараҕытый, Вильям соҕотоҕун тэһийбэт, онуоха мин доҕор буолабын, Таня кэлиэр диэри киһи киһини кытары иллэҥ бириэмэтин бииргэ атаарарыгар туох содур быһыыта баарый диэн аһарынар эбит. Дьэ хайыыбыт диэн Маайыс кэпсээнин ыйытыынан түмүктээтэ. Хайыах баҕайыный доҕор, кырдьык уустук боппуруос биирдэ санаан көрдөххө дьон бэйэ-бэйэлэрин кытары судургу табаарыстыы сөбүлэһэн кырдьык даҕаны бириэмэлэрин бииргэ атаараллара буолуо. Этэргэ дылы онно туох куһаҕана кэлиэй төттөрү эгэ бэрт буолла, үчүгэй табаарыстыы доҕордуу сыһыан диэн. Иккис өртүнэн ыллаха хайатын да иһин улахан дьон тугу оҥороллорун бэйэлэрэ билэллэр, ол иннигэр бэйэлэрэ эппиэттииллэр, онно туораттан орооһуу туохха наадалаах суол буолуой. Дьон чааһынай олоҕор туспа дьон туох мэһэйдэһэр бырааптаах буолуохтарай. Бокуойа суох тугун-ханныгын быһаарбакка, билсибэккэ эрэ дьүүллээн-дьүһүннээн киирэн барыы сүрү бэрт буолаарай. Үһүс өртүнэн ылан көрөр эбит буоллахха, туох эрэ олуона, сатала суох быһыы баар, чэ баҕар судургу да сыһыан буоллун, оттон ону дьон сөп диэбэт эбээт, сөбүлээбэт. Кинилэр бииргэ Сэнньэлиһэ сылдьалларын Таанньа көрдөр биһириэ этэ дуо, биһирээбэтэ эрэбил хайа кэргэн баран суохпар эрим тэһийбэт онон атын кыыһы кытары көннөрү бириэмэбин атаардын диэҕэй, аны саарбах дьиэҕэ хорҕойоллор арыгылаахтар үлэлэригэр буоллаҕын борогууллууллар сөп дуо, ол сыыһа. Кинилэр бэйэ-бэйэлэрин икки ардыларыгар кырдьык табаарыстыы доҕордуу даҕаны сыһыаннаах эбит буоллахтарына онтукалара үлэҕэ-хамнаска охсуулаах дьоҥҥо-сэргэҕэ уорааннаах сыһыан буолан тахсар. Ити курдук биир-биир аттарын иккиэн санааларын сыымайдаан ырааһырдан чочуйан баран биир түмүккэ кэллилэр. Маайыс быһаарыныыта сөп эбит. Бастаан табаарыстыы кэпсэтэн көрүөххэ онтукаларын уталыппакка ол уталыппакка бу киэһэ Вера киинэттэн кэллэҕинэ быһаарсан кэбиһэргэ сүбэлэстилэр. Калугин Сергейи бака ыҥырымыахха коллективка өссө киирэ бодоруһа түстүн. Буолунай Бааска туох да манньаҕа кэлбэт, Ларисаны көрө өрө абааһы көрөр буола сылдьар, кэллэҕинэ даҕаны дьыаланы буорту эрэ гыныа, өсөһүүнү, өһүргэнсиини таһаарыа. Онон үһүө да буоллуннар төрдүһүн үөрэҕиттэн кэллэҕинэ баҕар Нарыйа көмөлөһүө. Кылаабынайа Ларисалаах Вильям баар буолуохтарын наада. Лариса баар буоллаҕына Маайыс кинилиин тахсан тугун ханныгын быһаарбакка эрэ Вильямы тутан киллэриэх буолла. Бөһүөлэккэ киирэн баран сүрүн наада кэпсэтиллэн бүппүтүн курдук санаан хайа-хайалара саҥата суох истилэр Сергей Маайыска махтанна. Кыргыттар барахсаттар олох ис эрийэнэн дьон кыһалҕатын билэ-көрө охсоннор кыһаллан-мүһэллэн түһээхтээннэр. Оттон кини буоллаҕына көлөөх киһи манна барытын бу саҥа истэ соһуйа уолуйа сырыттаҕа. Маайыс чиэлиир, Сергей остолобуойдуур буолан арахсаллара кэлбитигэр Маайыс тохтуу түһэн баран уолу уун-утары өрө көрөн туран соһуччу этэн чаҕылытта. Сергей эн кыыстааххын ээ мин билэбин. Сергей сирэйэ итий гына түстэ кытаран хааллаҕа буолуо ол хараҥаҕа буолан биллибэтэ ини. Кимий Маайыс эт? Настя Халлаанова Якутскайга билигин балыыһаҕа сытар. Ону эн хантан биллиҥ Сергей соһуйан хаалан итини өссө хайдах ыйыппытын өйдөөбөтө даҕаны. Сир түннүгэ суох буолбатах Маайыс чапкыннаран тыла-өһө бу туһуга сытыырхайбыта сүрдээх. Өссө эбэн этиэм этэ даҕаны кэбис кэлин. Чэ пока киэһээҥҥэ дылы Барбахтаан иһэн Маайыс хаамарын тохтоппокко эрэ кырыытынан хайыһан улаханнык хаһыытаата. Өссө эйиэхэ этии этээрибин итини этээрибин эйигин көрсүөхпүн баҕарбытым. Ити баар дии, кистээн саһан абаран, хайа үөдэнтэн билбит буоллаҕа ити дьэ бу сүрдээх да дьон, доҕоор кыргыттар диэн. Сергей аны остолобуойга киирээри тамбурга биир киһи кэнниттэн нарыйа тахсан иһэрин көрөн аһарда чахчы кини дьэрэкээннээх кылгас соно атын итинник сон бу дойдуга суох. Кинини биллэ быһыылаах төттөрү хайыһан кэбистэ. Сергей эмиэ хайдах эрэ төттөрү хайыста, кинини билиэн баҕарбата уола кэл, кэлин санаабыта биллэн турар Борис эбит, ити аата үөрэҕэр баран истэҕим. Остолобуойга киһи лыык курдук уочарат баһаам, уочаратта кэлэн субаҕай ылаары турар Сидор Айхаловы көрөн Сергей быһа киирдэ. Сидор кинини көрөөт аймана түстэ. Хайа доҕор Сергей, эн бу сылдьар эбиккин дуу? Эр бэрдэ хата бэйэҕинэн тиийэн кэлэ кэлэн биэрдиҥ. Мин бу аһаан баран уопсайга эһиэхэ тахсаары турар этим. Туохха ыксаатын ол? Наада баар, доҕоор, дьэ, үнүр били Добрыниҥҥа кэпсэтии быһыытынан парком мунньаҕа буолбута Саха сирин комсомолун путевкатынан кэлбит оҕолор үөрэхтэрин идэни баһылааһыннарын боппуруоһун көрбүттэрэ. Истибитиҥ буолуо. Ол уурааҕынан сирдэтэн комиссия курдук тэрийэммит оскуолалар техникум устун сылдьаммыт путевканы кэлбит оҕолор үөрэхтэрин туругун билсистибит бэйэм сылдьыстым абараммын. Так, вам что? Төп-төгүрүгүнэн мүөт курдук көрбүт саһархай харахтаах ас тарҕатар кыысчаан кэпсэтиилэрин быһан кэбистэ. Ас ыла да туран Сидор айаҕа хам буолбут. Нохоо, үчүгэй кыыс буолбат дуо дьэҥкэрдэн, барахсаны биирдэ түөһүттэн ыбылы кууһан туран сыллаан ылбыт киһи. Что, что вы говорите? Это, наверное, про меня? Кыыс күлэ-күлэ ыйытта. Жаль, говорит, она далека от меня, как наша Наши языки Сергей Сыҥхаал ыллыктар устун поднуоһун анньан иһэн дьээбэлээн ылар. Ну уж прям язык это другое, а люди есть люди. Нохоо кыыһын чугаһатыам этэ диир ээ, Сергей Сидоров тоҥолоҕунан анньа. Ну-ка, ребята, продвигайтесь, уочарат дьоно ыксаан бардылар. Сидор аһыы олорон манныгы кэпсээтэ. Хас биирдии үөрэнэр оҕону испииһэктээн баран кылаастарынан, курстарынан кэрийбиттэр туох санаалаахтарын, туох сыана лаахтарын, хайдах бэрээдэктээхтэрин туоһуласпыттар учууталларын, преподавателлэрин, классоводтарын, куратордарын кытары директордарыгар тиийэ көрсөн кэпсэппиттэр. Сүнньүнэн оҕолор сөптөөхтүк үөрэнэллэр, үчүгэйдик сылдьаллар эбит. 5-6 сүрдээҕин ыарырҕатар оҕолор баалларын булбуттар, кинилэр оһуобай көмөнү хайдах тэрийэри сөбүлэспиттэр. Ону таһынан 2-3 үөлээннээхтэрин аанньа баҕарбат, сүрэҕэлдьэс күнү дэлби көтүтэр оҕолор бааллар эбит. Олору кытары биһигини бэйэбитин кэпсэт кэпсэтиһиҥ, биһиэхэ көмөлөһүҥ диэн көрдөстүлэр. Сидор куду-хады миинин тобоҕун сыпсырыйбахтаан баран тэриэлкэтин остуол кыараҕас буолан ааһан иһэр иһит хомуйааччы өрөһөлүү ыстаммыт иһиттээх тележкатын үрдүгэр кыбыта уурда. Ол оҕолортон биирдэстэрэ техникум бастакы курсугар үөрэнэр Чаранова диэн кыыс үһү. Бастаан утаа үөрэҕэ сүрдээҕин ылсыһан испитэ диир куратора кэлин букатын ыһыктанан кэбиспит сорудаҕын да аанньа толорбот үһү, кэнники уруоктарга сылдьыбакка баран да хаалар үһү, кэлин кэмҥэ аны күнү көтүтэрэ элбээбит. Табан үөрэммэт кыыс буолла диир. Эн билэр үһүн дии ол кыыһы, кэпсэтиэн көрбөккүн ээ, ол иһин эйигин көрсөөрү санана сылдьарым. Атыттары кытары бэйэм даҕаны атын даҕаны оҕолорунаан оҕолорунан кэпсэтиннэриэм. Сергей кэпсэтиһэн көрүөх буолла ол эрээри сүрэҕэ-быара тоҕо эрэ тоҕо эрэ онтон туһа тахсыа диэн эрэммэт. Арбы-сарбы буолан хайдах эрэ өйө-санаата кураанахсыйан тиийдэ Сергей уопсайыгар Вильямнаах дьыалалара Нарыйа туһунан сурахтар хайдах-хайдах баҕайыны бу барыта суох куһаҕан сымыйа буолбат. Гришалаах Володя киинэҕэ барбыттар суохтар эбит. Сергей вахтер таһыттан үс сурук киниэхэ кэлбитин тутан киирдэ Настя дьэ хоруйбут биир сурук дьонуттан биир Кириллтэн Настя суругун биһирэмнээн кэлин ааҕарга быһаарда Кирилл үөрэх туйгун иһэр нэдиэлэ саҥатыгар тиийэм туох эмэ дойду аһына кэһиигин уур диэбит маладьыас Сергей дьонуттан хата үнүрүүн посылка туппут онон тоҥ соболоох уолаттара киинэттэн кэлбиттэрин кэннэ тохтуу түһэн баран Сергей кыргыттарыгар таҕыста хата Лариса баар эбит Вильям кэлиэх буолан баран кэлбэтэх билигин Иккистээн тахса сылдьыбыттара ханна эрэ барбыт хоһо хатааһыннаах турар үһү. Нарыйа суох эбит үөрэҕэ бүтэн эрдэ. Онон Ларисаларын кытары үһүө кэпсэтэр буоллулар. Лариса билиммэт, буолуммат, ылыммат. Арыт кыыһырар, бөппүрүөктүүр, өсөһөр ол аайы араастаан мускуллар мунньаҥныыр. Туохтан мин саатыахпыный санаан көрүҥ. Лариса оронугар бүк түһэн олорон эмискэ көнөн кэлэр, кэҕис гынан бураллыбыт баттаҕын кэннигэр Вильямы мин просто киһи быһыытынан уруккуттан сөбүлүүбүн, ону эһиги бэйэҕит билэҕит, кини миигин эмиэ сөбүлүүр. Почему нельзя судургу бииргэ сылдьарбыт? Тоҕо эһиги наар төттөрү хараҥа куһаҕан өттүн онтон булаһатыыгытый киһиэхэ куһаҕаны эрэ баҕараҕыт вот поэтому и делаете. Да пойми ты, Лариса, биһиги эйиэхэ куһаҕаны баҕарабыт буолла тоҕо маннык кэпсэтиһэбит хайыы сатыы этибитий? Туох инньэ диэтэҕэй? Сылдьан көрүөҥ этэ бэйэн бэйэҕэр төбөҕүнэн тур атаххынан тур сыыһатык быһыыланан эрэр онтун көннөрүннүн диэн гынар буоллахпыт дии Вера холку бэйэтэ ыгылыйдаҕына син ыгылыйар эбит сөп чэ буоллун Лариса кыыһырбакка ыгылыйбакка эрэ наҕылыччы быһаарсыаххайыҥ Сергей остуол муннугар олорон ытыһын лоп лоп остуолга уурталаан ылла эһиги сыһыаҥҥыт чэ баҕар саамай ыраастан ыраас сырдыктан сырдык табаарыстыы доҕордуу сыһыан киэнэ бэрдэ буоллун хайаан да хараҥа өрүттээх диэн ону ким да эппэт ээ Көрбүт да суох буоллун. Дьэ арай Вильям эһиги бииргэ киинэҕэ таансыга сылдьаргытын арахсыспакка остолобуойга Вильям хоһугар мэлдьи бииргэ аһыыргытын эҥин арай Таня көрдүн туох диэх этэй? Сөбүлүө этэ дуо? Лариса саннын хамсатан кэбистэ билбэтим. Вот билбэккин оттон Вильямныын бииргэ арыгы иһэргитин дьон көрөллөр. Сарсыныгар иккиэн үлэҕитигэр кыайан тахсыбаккыт. Дьон коллектив туох диэхтэрэй? Сөбүлүөхтэрэ дуо ону? Это чисто наше личное дело, ким да орооһор бырааба онно суох. Оттон үлэҕит, борогууллааһыҥҥыт, Маайыс абаккатыттан кыбдьыгырыырга дылы гынна. Вот и пусть административно нас за это судят. Чэ бу курдук Лариса, Вера быар куустан баран киниэхэ утары хааман кэллэ. Эн биллиҥ, көрдүн биһиги эйиэхэ тугу баҕарарбытын, туох инниги инниттэн хайдах сыһыаннарбытын үчүгэйдик сыаналаан ырытан көр уонна Вильямы кытта сылдьаргын аны тохтот. Тохтоппот күннээх буоллаххына аһаҕастык этэбин. Бэйэҕиттэн бэйэҥ хоргутар табаарыспыт диэхпит суоҕа общественность дьүүлүгэр биэриэхпит. Тохтотуом суоҕа, дьэ, биэрэн көрүн. Оҕолор сапсыйан кэбиһэн баран тарҕаһалларыгар тиийбиттэрэ. Ааҥҥа тиийэн баран Сергей оргууй эргиллибитэ. Лариса уонна биири манныгы өйдөө. Общество коллектив ортотугар сылдьарыҥ, олороруҥ быһыытынан, эн хас биир атылыҥ тугу оҥорорун ол коллективка эрэ эбэтэр холобур буолуохтаах эбэтэр ону буорту отрави гыныахтаах. Вильям эһиги быһыыгыт-майгыгыт онтон хайатын оҥорорун бэйэҕит сыаналаан көрүҥ. 16. Батуриннаах райком бюротугар сылдьан кэллэхтэрин сарсыныгар үлэ чааһа саҕаланыан иннинэ Батурин кабинетыгар сырдыы мичээрдээбитинэн плановай отдел начальнига Нина Петровна Веселовская киирэн кэлбитэ. Туох дьиктитэ буолла бу бүгүн Никита Калинович кини сырдык куоптата күндээбитинэн кэлэн олоппос уһугар олоро биэрбитэ, хос-хос сылдьар хас да лиистэри арыйталаан көрбүтэ. Иккис форманы ыыппыт дирекция илии баттаан уулусса бетоннааһынын иһин 356 тыһыынча төлөөбөккө дьирээлэһэн-дьирээлэһэн баран эмискэ туох буоллахтарый бу? Батурин саҥата суоҕунан көрбөхтөөн баран илии баттаталаан бадаарыппыта. Ити аата Нина Петровна ириэһин буолаары гыммыт диэн өйдөөн кэбис. Никита Калинович сирэйигэр дириҥ сурааһыннара түмэн оҕолуу оргууй мичээрдээн ылбыта. Оттон күнүһүөрү дьон киирэллэрин-тахсалларын быыһыгар биир чуочаллыбыт хатырык уутун өҥүн курдук баттахтаах мааны кыыс чобоотук туттан киирэн кэлбитэ. «Здравствуйте, Никита Калинович, биһиги дьэ бу көрдөһө киирдибит. Никита Калинович биһиэхэ эмиэ баһаалыста автоматта киллэриҥ эрэ. Эһиэнэ бары телефоннаргыт автоматтар эчи кылапачыһан көрүөххэ үчүгэйдэрэ сүр. Биһиги эрэ орто үйэтээҕи дьон курдук олоробут. Эрэйэ буоллаҕа Эрэйэ буоллаҕына үксэ секретарь киһиэхэ миэхэ тиксэрчэ, баһаалыста ээх диэҥ, бу аатыһы төрүөхпүт диэн Тимофей Сидорович илии баттаан сурук ыытта чэ сөбүлэһиҥ баһаалыста Никита Калинович кыыс мичээр былаастаах тылыгар саҥата үрүйэ сүүрээнин курдук кутуллубута. Батурин олуйса барбатаҕа сөбүлэспитэ онтон дьиҥинэн олуйсар киһи олуйсуон сөптөөх кэпсэтиитэ буолан ааспыттаах урут Хадарины кытары. Оборудованиета көстөрүн билэн баран Батурин Хадариҥҥа телефону сылдьыбыта. Тимофей Сидорович иһит эрэ мин тутуу үрдүнэн бүттүүнүн автоматическай телефоннай станцияны олохтоору гынабын ээ. Ону эн туох диигиний? Тоҕо онно көһө сатаатыгыт ол? Ити дьыалаттан букатын ыраах турар куолас иһиллибитэ. Санаан көр эрэ 20 телефонистканы түүннэри-күнүстэри тутарбытынааҕар үс эрэ инженери туппутум миэхэ быдан сүүйүүлээх буолсу. Ол бэйэҕэ дьыалаҕыт буоллаҕа оччоҕо тоҕо ыйыта сатаатаххытый? Үбүлээһини сөҥнөһөн кэбиһээри, оо, өлүү бүт, доҕор эмиэ үбүлээһин, салҕан да бардым, иһит эрэ, оттон бырайыакка хайдах этэй, мин аахайан өйдөөбөккө хаалбыппын. Аатыгыс көрүллүбэт, Тимофей Сидорович, ол иһин эрийэбин, баҕар иккиэн туһаныахпыт диэн, үбүлээ доҕор, кыраны баран. Суох, бырайыак, бырайыагын аҕал, бастаан онтон кэпсэт. Кыһыылаах тыллар тутуу управлениета атыыс оборудованиетын тиэйэн аҕалбыта да начаас үлүгэр монтажтаан тап гыннаран кэбиспиттэрэ тутуу управлениетыгар хас кабинет хас тумуу хонтуоратын хас объект аайы сабыс-саҥа дискалар эргийэн кылабарыспыттара дирекцияны быыһаан кэбиспиттэрэ. Онтукаларын кэлин дьэ ити төлөрүтэ сылдьаллар. Эмиэ ириэһин саҕаланыыта дуу бу буруйу алҕаһы билинии дуу хайдах эрэ Батурин итини барытын иһигэр киллэрбэт туох эрэ баар санаатыгар. Ити кэнниттэн хонуктар ааһан испиттэрэ хонуктар халлаан арыый сылыйан барбыта ити эрээри бу хоту дойду халлаана кыһын оройугар тиийэн сылыйара диэн кэлиэ дуо бытархан тымныыта эрэ мүлүрүйбүтэ тымныы хаһан бэргиирин дуу өрүү да бэргээбэккэ дьыл курдук сыыйа сааскы диэки тардыһан барыаҕын дуу ким да билбэт этэ арай биир дьэҥкэтэ өтөрүнэн наарынан бу дойдуларга хаһан да сатыылаабатах дохсун тымныы түһэн баран түһэн бары үлэни-хамнаһы ыбылы ытаһалаан тутааччылар үлэлэрин графигын ый аҥарын курдук кэмҥэ сороҕор сүүрбэччэ хонукка тиийэ кэннинэн хаамтарбыта. Бу онто да суох бары күүһү-кыаҕы муҥутуур ыгым тыҥааһыҥҥа тиэрдэ былааннаммыт бары ааҕыыларын суоттааһыннарын хас кубометр тааһыгар бетонугар хас кырыныы массыынатыгар тиийэ бас бытарытан оҥорбут дьоҥҥо сатала суох улахан туохха да кыайан тэҥнэммэт охсуу этэ. Бары үлэ-хамнас түөр этэ, аны саас халаан уута кэлиэр диэри олоччу хаттаан былааннаннаҕына, суоттаннаҕына табыллар буолбута. Маныаха аҥардас бэйэ күүһүгэр, кыаҕыгар эрэнэн дубук буолуох курдуга, таһыттан күүс-көмө кэлэн биэриэҕин эрэнэн олоруу эмиэ сатамньыта суохха дылыта. Аны маныаха барытыгар эбиискэ хайдах саас буолуоҕа биллибэт, синоптиктар билгэлэрин оҥорон биэриэхтэрин эрдэ, куһаҕанын талан эттэххэ арай саас кэлиитэ эмиэ ый аҥарынан эрдэлээн кэбистин, оччоҕо холбоон биир ыйдаах тардыылык арай таҕыстын, бары былаан тохторугар таҥнары сүөкэнэригэр тиийэр. Бүтүн ыйынан нэдиэлэнэн бырахсыахтааҕар буолуох хайа сороҕор уу былдьаһыгар сыалай чаас, бүтүн уон, 20 мүнүүтэ барахсан баҕалаах буолар, күндүркэйэр кэмэ кэрдиитэ тиийэн кэлээччи буолбаат. Быһатын эттэххэ, хотун гээһи тутуутун управлениета Партийнай тэрилтэлэр олоччу сүһүөҕэр туран туох баар бары тобох күүһү хомуйа тардар сүтэриллибит күнү-дьылы ситэ баттаан ылар тутуу үрдүнэн бүтүннүүтүнэн улахан кимэн киирии былаанын оҥоһуутугар туруммуттара. Хайы-үйэҕэ сааскы халаан уутун аһарыы комиссиятын олохтообуттара комиссия председателинэн ГЭС тутуутун кылаабынай инженерэ Андрей Филиппович Гура анаммыта. Баар техниканы муҥутуурдук туһанарга өрөмүөн үлэтин тиэтэтэргэ күннэтэ хонтуруоллуурга дойду араас куораттарыгар сулбу тиийтэлээн быһаччы запчаастары булаттыырга суһал комиссия тэриллибитэ. Бетоннай завод муҥутуур кыаҕын туһанарга туспа былаан дьаһал ылыныллыбыттара. Биир тылынан баары суоҕу барытын сөхсүнүү, күүһү-кыаҕы хаттаан көрүнүү буолбута. Бу кэмҥэ биир Былыттаах чиэс сарсыарда бэнидиэнньик күн Вера Бурдукова звенотун оҕолоро айдааран, ньамалаһан котлован иһигэр бетоннуу сылдьар блоктарыгар кэлбиттэрэ. Арай бээтинсэ түүн бетоннаан барбыт миэстэлэригэр хас да киһи саҥата-иҥэтэ суох тугу эрэ гынан букунаһа сылдьаллар. Үтүктүспүт курдук бары саал былааттаахтар, сорохтор онтукаларын өссө тууна баанан кэбиспиттэр. Оҕолор өйдөөн көттөр бу дьон иирбэҕэй таарбаҕай курдук араас кыһыл күөх араҕас өҥнөөх провод бөҕөнү ииччэх-бааччах тарпыттар. Итиннэ манна киһи билбэт араас хол холбукаларын, градусниктарын, стрелкалаах олбу прибордарын олордуталаабыттар арай бары тыла суох курдук илиилэринэн, атахтарынан кэпсэтэргэ дылылар. Оҕолор бу дьону хайдах эрэ атыҥырыы уорбалыы көрдүлэр. Кинилэр үлэлиир миэстэлэри хайдах ыйытыыта, сэрэтиитэ суох кэлэн талбыттарынан ону-маны гынар дьон дьонуй бу. Звено дьоно тугу гыныахтаахтарын булбакка чугуруҥнаһа турдахтарына кинилэр санааларын таайбыт курдук биир хатыгыр этигэр-сиинигэр халыҥ таҥаһы ботуччу анньыммыт сирэйин бытыгыттан ордон хаалбыт өттүнэн сыныктаатахха бэрт кубархай хааннаах сииннээх эдэр киһи оргууй хааман кэлэн дорооболосто баһаалыста бырастыы гынан биһигини старшайгыт хайаҕыт буоларый киһи уҥуоҕа сүһү сүһүөҕэ суох эҥээритэн соҕус тардар олус бытаан сыҥалаах буолан биэрдэ саҥалаах өссө кыра кыҥсыаҕа дылы биһиги бу субуота сарсыарда прибор олордубуппут бетон хаачыстыбатын бэрэбиэркэлиибит прибордарбытын билигин ылаттыахпытын арыый эрдэ курдук сарсыардааҥҥа диэри эһиги үлэҕитин оччо мэһэйдээбэт буоллахтарына онно миэстэлэригэр туруохтарын син дуо биһиги сарсын барабыт онон сарсыарда эрдэ кэлэн сэттэ чаас саҕана хомуйан барыа этибит түүҥҥү смена кэлиэ дии чэ оччоҕуна саатар ол кэлиэр диэри оҕолор сөбүлэспиттэрэ туох буолуой бүгүн атын сиргэ үлэлиир миэстэ баар ол гынан баран Вера саҥа. Санаатыттан бу дьон тоҕо эрэ арахпатахтара, туох эрэ кистэлэҥнээх дьыаланы оҥорор курдук тутталлара-хапталлара, ол иһин буолуо сарсыныгар үлэлии сырыттахтарына прорабтара кэлэ сылдьыбытыгар Вера ол дьон туһунан кэпсээн биэрбитэ уорбалыы санаалаан да кистээбэтэҕэ, прораб истэн баран күлбүтэ. Ничего, ничего, сырыттыннар билэр дьоммут. Ити научнай үлэһиттэр дирекция биһигиттэн кистээн бэрэбиэркэ ыыта сылдьар кыһын кутуллар бетон сыанатын чэпчэттэрээри сылдьыбыттара өр буолла кини кинилэри мэһэйдээмиэххэ наада сылдьа түстүннэр барал баралларын саҕана начальство ыҥыран ылан кэпсэтиэх буолта кинилэр бүгүн бараллар бараллар да барабыт диэбитэ бэҕэһээ биирдэстэ инньэ диэбитэ буолбат оҕолор диэбитэ диэбитэ оҕолор тоҥхоҥноһо түспүттэрэ иһиттиэм истибэтиэм диэн прораб сүүрэн бурҕалла турбута саһа сылдьан үлэлээбит научнай бөлөх дойдулаары порка тахсыбытын Якутскай самолета хайы үйэҕэ кэлэн түспүтүн билээт тута Тутуу кылаабынай инженерэ Гура тула холоруктуу түспүтэ. Сонун да тимэхтэнэр бокуойа суох массыынатыгар сүүрэн тахсыбыта. Тэбин, кытаат, порка самолету баттыахха наада. Порка ыстаннаран тиийбиттэрэ самолет үлэлээн тигинэтэ турар вокзалга киһи мэлигир. Гура көтөр хонууга сүүрбүтэ дьолго хата дьону олордо илик эбиттэр самолеттан тэйиччи бу бөлүөхсэн турар тураллар эбит. Кылаабынай инженер аҕалаан бэтиэхтии-бэтиэхтии ити киһиттэн иҥнэн бу киһи киһиэхэ кэтиллэ сыһан бөлөх салайааччытын нэһииччэ булла. Туох түмүккэ кэлбиккитин билиһиннэрэн барыҥ. Кыратык тардыллыҥ, самолет тыаһа бап-барылас баппааҕынас кулгаах кулга кулгааххар эрэ хаһыытастаххына саҥа саҥаҕын истэҕин. Киһи сирэйигэр хараҕар хоонньугар хаар ытыллан симиллэр буурҕа түспүтүн курдук. Командировкабыт бодьоо бүттэ. Мин Билигин самолету тохтотторуом. Кэбис, ылыныахтара суоҕа. Чэ буоллун даҕаны, туох түмүккэ кэллигит биир тылынан. Дьиҥ кырдьыга этэр буоллахха дуо? Дьиҥ кырдьыга. Дьиҥ кырдьыга этэр буоллахха 34 бырыһыаны көрдүү сытыахтааҕар 58 бырыһыан бырыһыан да кыра буолан таҕыста. Эһиэхэ кыһыҥҥы бетоннааһын иһин эбии 70 бырыһыаны төлүөххэ баар эбит. Гура туох тиийэн булбакка сапсыйан кэбиһэн баран киэр хайыста, кэннинэн буолан туран тугу эрэ ботугуруурга дылы үөхсэргэ дуу дылы онтон ытыһын өрө аспытын эргиллэ биэрдэ абаккатыттан мэктиэтигэр ырдьыгыныыр курдук эһиги буоллаҕына ол туһунан биһиэхэ тугу даҕаны эппэккэ барарга быһаарынныгыт командировканы биһиэхэ дирекция биэрбит дьэ доҕоттоор таҥара туһугар хаалан барыҥ командировкаҕытын биһиги төһө баҕарар уһатабыт спецрейсинэн даҕаны эһигини ыытарга бэлэммит үлэҕитин бүүс бүтүннүү төлүөхпүт чыыс да барытын манна ситэрэн барыҥ бөлөх салайааччыта саараабыта онтон туора хааман дьонун кытары сүбэлэһэ түспүт ол кэнниттэн бары сырсан тиийэн малларын тута-тута вокзал диэки таласпыттара. Кистэлэҥинэн ыҥырыллан үлэлээбит научнай бөлөх кистэлэ, кистэлэҥэ ити курдук арыллан тахсыбыта. Итини барытын истэн баран Батурин мэктиэтигэр олоппоһуттан ыстанан турбута. Туох буолбут киһини бу Хадаарин үнүр райком бюротугар бион үс бырыһыаны төлүүгэ тылын биэрбит буолбат дуо? Добрынинтан ыйытар курдук кини диэки көрбөхтөөбүтэ. Ол да иһин биир да кэппиэйкэнэн төлөөбөккө олорор эбит дии. Эргийэн биэрэ сылдьыы. Эт эрэ ити киһи ханнык принцибинэн салайтаран үлэлиирэ буолуой ити ээ? ГЭС тутуутун суох гынабыт диэ диэтэххэ үөрүөх курдук. Тутуутун буолбакка салалтатын диэххэ арааһа үөрүө этэ. Добрынин Батурин тылын салгыыр курдук эппитэ. Мин көрдөхпүнэ Хадарины бу күннэргэ тутуу үлэтэ буолбакка кадр боппуруоһа ордук сэҥээрдэргэ дылы. Ким эрэ соруйан сурах тарҕатар быһыылаах Батурин аҥар илиитин ыстаанын сиэбигэр аанньанан туран аҥарын остуолга сытар хаартан испиискэ атаҕын хостуу сатыы турда. Киирдэхтэринэ финансовай эрэ өртүнэн киирэр кыахтаахтар. Хадарина ол иһин үпкэ-аска ордук кичэҥкэлэһэр дуу диибинэ. Ээ, принцибэ суох үлэһит, Гура сапсыйан кэбиспитэ. Итинник дьон баар буолааччылар. Да, түөрэккэ соҕус олох буолаары гынна, Батурин испиискэтин атаҕын кэбигэ-кэбигэ олорунан кэбистэ. Бэл орто сүһүөх инженердэрбит араас буолан ылаттыыллара кэлин туох эрэ сабыдыал баарын биллэхтэрэ. Дьэ, абалаах баҕайы икки саары икки ардынан буолуу диэн. Утарааччыҥ кини уон төгүл күүстээх буоллун утары көстөн турар буоллар астык буолуо этэ кимтэн туох иһин өлөн эрэргин кэм билэ барыаҥ этэ оттон билигин буоллаҕына кимэ-туга биллибэт хаһан баҕарар хантан баҕарар түҥнэри саайан түһэриэхтэрин сөп туга ханныга биллибэт буолуу саҕа куһаҕан суох чэ ити гынан баран туох диэн биһиги санаабытын түһэриэхпитий суобаспыт биһиэнэ ыраас этэргэ дылы олорон эриэхпит көрөн иһиэхпит Ити олордохторуна аан тэлэллэ түһээтин кытары туох да саҥата суох Нина Петровна көтөн түспүтэ таймаарбыт курдук устан хос ортотугар тыаһа ыма суох биирдэ баар буолбута. Никита Каринович биһигини албыннаатылар. Икки илиитинэн чабарҕайан туттаат өрө бэтиэхтии түспүт. Туох буолла? дэспитинэн дьон ойон туран эккирээбиттэрэ. Бу мэлдьитин элэккэй майгыннаах сааһыра баран эрэр хотун хаан дьахтар мээнэҕэ маннык аймамматаҕа буолуо диэн дьон уолуйуохтан уолуйбуттара. Веселовская кыайан саҥарбакка өрө бэтиэхтии турбута. Добрынин олоппос аҕалан тоҥолоҕуттан өйөөн сэрэнэн олордубута, Батурин миэстэтигэр тиийэн олорунан кэбиспитэ. Чэ, урайыҥ-урайыҥ, киһи өйдүүр гына кэпсээ, ким албыннаата кими? Оттон директор Тимофей Сидорович албын албыннаата. Чэ, тохтоон-тохтооҥ, ол эмиэ туох буоллуҥ? Гура остуолга турар графинтан уу кутан биэртин сыпсырыйан баран Нина Петровна дьэ уоскуйа быһыытыйда аҥар илиитигэр платоктаах аҥарыгар кумаланан хаалбыт лиис кумааҕыны кытыахтыы сылдьар эбит. Кытаахтыы. Отделга киирэн уу тэстибэтин курдук кэпсэтэн, күлэн оонньоон баран оргууй сыыйан көрдөстө. Нина Петровна аҕал эрэ били уулусса бетоннааһыныгар толорбут иккис формабытын икки өттүттэн илии баттанан бүтэн турара. Мин ханнык да эгэтэ суох ылан биэ. Киһим ылла да барыбыт харахпыт ортотугар ону хайыта тыытан кэбистэ. Бу соҕотох эрэ экземпляр хаалла. 350 тыһыынчаны банк эмиэ устар буолла счеппуттан. Счеппутуттан райкомҥа биэрбит иккис эрэннэриитин кэстэҕэ ити дьэ абалаах да дьиккэр буолар эбит оччоҕуна үнүр тугу көөчүктэнэн бэйэлэринэн толорон аҕала сылдьыбыттарый ама сыччах автомат телефон эрэ киллэртэрэн ылаары дуо киһи да итэҕэйбэт күлүү гыммыт курдук тахсар барыта биһиги буоллаҕына муннубутун кытары бэйэ Бэйэбит эрэ хааллахпыт ити. Никита Калинович остуолун таһынан төттөрү-таары хаамыталаата. Нина Петровна эн уоскуй итиэннэ ити соҕотох экземпляргын бааҥҥа илдьэн туттар, оттон директоры кытары мин бэйэм кэпсэтиэҕим. Кабинетыгар Батурин киирэн кэлбититтэн Хадарин соһуйбатаҕа, өссө олор диэн кэҕис гыммыта саһархай кырыылаах сытыы харахтара дьиримнии симириктээн бэл мичээри саһыарбыкка дылылар. Истэбин Никита Калинович уонна бэлэммин. Туохха, сэриигэ киирсэргэ да суох, ол мин үгэһим буолбатах. Батурин олоро барбакка эрэ остуол уһугар кэлэн тайанан туран кэбиспитэ, хааман кэлэн буолуо күүскэ аҕылыыр этэ. Тимофей Сидорович, эн бэйэҕинэн эйигин өһүргэппэт инниттэн туох диэн сымнаҕастык этиэх баҕайы буолла, адьас оҕолуу быһыыланан ылабын дии санаабатыҥ буолуо дуу, бааҥҥа барар докумуону хайыта тыытыы диэн. Мин итиннэ аан бастаан чуолкайдыырдаах эбиппин. Суох, эн аан бастаан плановай отдел үлэһиттэрин иннигэр бырастыы гыннаттарыах кэриҥнээххин. Бырастыы гыннаттаран? Хадарин күүппэтэҕин истэн өрө көрө түспүтэ. Суох, мин оннугу бэрт кэбэҕэстик оҥорооччум суох. Батурин саҥата суох остуолу төгүрүйэн хааман кэлэн трубканы хаба тардан ылбыта сабыс-саҥа диискэ эргийбэхтээн өрө дырылаан ылбахтаабыта. Тамара Тимофеевна, сибилигин директор кабинетыгар кэл, харандаастаах, кумааҕылаах. Батурин олорботоҕо турбахтаан баран хаамыталаан барда. Саатар бэйэҥ телефоҥҥун төлөөтүҥ ини. Санаарҕааман атыыс харчыта түөрэтэ көһөрүллэн турар. Бырайыак көрдөөбүтүҥ дии, бастаан. Ол бастаан буолла, бастаан ас астаан остуолу толоруу, буорту оҥоруу. Никита Калинович секретарь киирбитигэр кинини остуол уһугар олордубута. Телеграммата суруй уонна тылларынан сүһүөх, сүһүөх араартыы-араартыы этэн киирэн барбыта. Москва электростанциялара Ры тутуу министригэр тутулла турар Хотун ГЭС-ин директорын Т.С. Хадарины бу үлэтигэр салайааччы өртүнэн ситэ-хото илик киһи быһыытынан итиннэ букатын кыайан эппиэттээбэт киһинэн ааҕабын. Кини дьыаланы атахтыыр эрэ. Мантан инньэ кинилиин бииргэ үлэлиир кыаллыбат иккиттэн биирдэспитин дуоһунаспытыттан босхолуургутугар көрдөһөбүн. ГЭС-строй начальнига Батурин. Тиийээт да бу телеграмманы ыыт. Өскөтүн, биллэн турар, Тимофей Сидорович билиҥҥи быһаарыныытыттан аккаастаммат буоллаҕына, кини көнтөрүктүк Хадарин диэки эргиллибитэ. Ыытыҥ, мин оҕо буолбатахпын, кэмпиэтинэн түөкэйдээн уу бастарыаххытын диэн дии хаалбыта кини олоппоһуттан ойон туран баран ыытан көр бэйэҕэр куһаҕан буолуоҕа кэлин кэмсинэ сылдьаайаҕын сотору Батурины үлэтиттэн уратар буолбуттар үһү диэн сурах аһаҕастык тарҕааммыта сорох-сорохтор хараһыйбыттарын дуу аһаммыттарын дуу биллэрэн кистии саба сибис гынан ол туһунан ыйыталаһар буолбуттара оттон саҥата-иҥэтэ суох бүтэйдии кэтэһээччилэр ханна барыахтарай Хадарины буолбакка Батурины устуохтарын толору сөптөөҕө Хадарин саҥа тэриллэ сатыыр ГЭС дирекциятын наар бырайыак этэринэн сүһүөҕэр туруоран испитэ киниттэн үлэтин өртүгэр көстө сылдьар эндиэни булар уустук этэ оттон Батурин буолан ардыгар бырайыак бырайыактан туораан ГЭС тутуутун түргэтитээри үп-ас өттүнэн туорааһыннара оҥорон бу дьыала дьылы түмүктээн эрэрэ. Хайа онуоха эбии утарылаһааччыта итиччэ аһаҕастык утары кимэн киириини оҥорбутун кэннэ Хадарин даҕаны ама таах олорон биэрэрэ кэлиэ дуо? Оттон мунньуох, түмүөх, дакаастыах диэххэ киниэхэ Батурины утары дьыалата-куолута буолунай элбэх буоллаҕа. Итини барытын Батурин эрдэттэн даҕаны өйдүүрэ, ол гынан баран утары дьыала оҥоруон, үҥсүөн, харсыан хайдах даҕаны сүрэҕэ-санаата буолуммат этэ. Онон бэйэтэ этэригэр дылы түөрэккэ соҕус олоххо олороругар тиийбитэ бу кэлин кэмҥэ. Онтун таһыгар кимиэхэ да биллэрбэтэ. Арай оонньууруо, күлэрэ арыый сэдэхсийбитэ ардыгар сылаарҕаабыт, түппэҕирбит көрүҥнэнэрэ уонна хараҕын аннынааҕы хоточчу тардыы сурааһын ордук дириҥээбиккэ дылы буолбута. Маны барытын көрө-билэ сылдьан Станислав Георгиевич Даланов сүрэҕэр ыттарара. Бу бөдөҥ-садаҥ ылбычча, ымыттыбат, хомуллубат кытаанах санаалаах үтүө ыраас дууһалаах киһи бу ыраах уһук дойдуга киһи түбэспэтэх, көрсүспэтэх ыарахаттарын чугуйбакка, дьулайбакка, санныгар түһэрэн хоодуоттук мэлдьитин иннин диэки дьүккүйэн иһэр улахан салайааччы төһөлөөх ис санааҕа оннооҕо баттата сылдьарын, онуоха тугунан эмэнэн күүс-тирэх буолуон, ол сүгэһэриттэн көҕүрэтиһиэн кыратык эмэтик да буоллар чэпчэтиһэн баҕарара. Итинник санааттан итиэннэ өрөбүл күн иллэҥ буолбучча Станислав Георгиевич биир тоҥ балыктааһын балыктааҕын тутан ыалларыгар Батуриннарга тахсыбыта. Кинини көрөөт Никита Калинович оҕотунаан саахымат оонньуу олорбуттара эбит олорбуттар эбит аймана түс оо Станислав Георгиевич киир-киир аас хайа доҕоор тоҥ балыктаах киирбиккин дуо амсайбатах тараатта хата бэрт эбит сокууска баар буоллаҕына иһэр да көстөр ини Далаана бистэ үөрэммит бааҕына оскуолаҕа манна дьиэтигэр уотугар ураты сымнаҕас эйэҕэс буолан иһиллэр. Батурин балыгы ылан эргим-ургум туппахтаабыта хайыы, хайа балыгый бу чыыр дуу, уомуллара дуу, өрүү өйбөр түһэрэн арааран биэрбэппин, хайа ирэ түспүт дуу, тугуй? Кини киллэрэн дьиэбэр туруора түспүтүм кыһарга сөп буолта буолуо. Ээ, оо, оччоҕо бэрт астыыра баҕас астыыбыт Никита Калинович спортивнай көстүүмүн мүнэн сылдьар көрүҥэр сөбө суох сымса-сымсатык туттуммахтаан, быһа хаһыат буола охсон балыгы бокуойа суох астаан киирэн барда. Ийэбит төрөппүттэрин кэрийэ барбыта, тоойуом, чаанньыккын туруорбутуҥ дуо? Даа, антах хас түгэ, хос түгэҕэр кыысчаан саҥата иһилиннэ. Тоҥу кытары чэй иһиллибэт буолуохтаах сатаммат, ону Онон чэй оргуйарын күүппэккэ аһыы туруохпут. Суһал-суһаллык остуол тардан ону-маны сэһэргэһэ-сэһэргэһэ тоҥнорун сиэн аһаан киирэн бардылар. Истэҕин да бөөлүүн ийэбин түһээн көрдүм. Туохтан эмэ улаханнык хомойоору гыннахпына көстөөччү Никита Калинович ханньаах үрүҥкэтин күөрэс гыннаран баран хантатан кэбистэ. Өлбүтэ быданнаатаҕа дии 35 сыл, 6 сыл 5-6 сыл буоллаҕа. Буомбалааһыҥҥа түбэспитэ. Аан бастаан сэриигэ улаханнык араанньа буоларбын көрбүтүм. Онтон кэнники сэрии кэнниттэн биир моһолуоҥҥа түбэһэн турардаахпын онно көрбүтүм. Билигин бу үһүс көрүүм. Санааргыырбын билэн, ийэ бараххан санаатыгар араҥаччылыы кэлэрэ буолуо дуо? Бу сырыыга баҕар үөрээри гыммыккын билэн көстүбүтэ буолуо. Ах, черт, Никита Калинич тоҥ балыгы мотуй олорон улаханнык күлэн сатарыппыта. Станислав Георгиевич туу-тугу буойа туойа олоробутуй аа? Син улахан дьоҥҥо дылыбыт дуоһунаспыт даҕаны ойбото иккиэн коммунистарбыт уонна баран ханнык эрэ түүл туһунан дойҕохтоһо олоробут аа? Оо, дьэ, киһи эрэйдээххэ кыра да наада эбээт. Бэйэ эрэ хайа баҕар аны эн кырдьык итэҕэйэриҥ буолаарай ол бу түүлү сибиэни ойууттар эһиэхэ олох соторутааҕыга диэри бааллара дииллэр. Көр эрэ наука тугу хайдах дакаастыырын билбэтим ол гынан баран итинник буоллаҕына хайда эрэ киһи санаата көнньүөрэр сынньанаҕын киһи хайдах эрэ өйүү мас тосторун курдук чиккэтик сылдьыаҕай. Вот в том-то и дело. Дьэ ол иһинэн биһиги бу тыыммытын таһаара дойҕохтоһо олордохпут бу дии. Хата бу сылдьыбытыҥ олус үчүгэй. Никита Каринович нам баран олоппоһугар илиитин кэдэрги ууран таһырдьаны одуулуор бохтоото. Таһырдьа бүгүн хаар күдэригэ. Былыттаах күүстээх тыаллаах күн. Хаар түһэн ытыллара дуу, түспүт хаары тыал ытыйан таһаарара дуу биллибэт ыыс быдаан оргуйа олорор. Бүгүн халлааммыт үүтүкчү кулун тутардааҕы курдук тибии бөҕө. Даа, биһиги дойдуга ахсынньыга-тохсунньуга маннык буолара эриэккэс тибии үгэс курдук олунньу ыйтан саҕаланааччы. Дьэ, балаах баҕайы экономическай ыарааһын мүччү түһэрбит бу курдук хаалан турар. Аны сайын сыл аҥарыгар тиийиигэ хайы-үйэҕэ өрүһүммүт буолуо этибит, оттон дьыл бүтүүтэ лаппа үчүгэй буолуохтаахпыт. Барыбытын барсыбытын ааҕартан соло булуо суоҕа этибит өйдөөбөт Өйдөөбөттөр ону. Мин өйбөр сатаан батарбаппын, Никита Калинович эйигинэ суох бу тутуу хайдах буолуоҕун. Инньэ диэмэ, Станислав. Киһи көстүөҕэ, хомуут бэлэм, моой да баар буолуоҕа. Төһөтүн да иһинэн моонньун курдук моой көстүө суоҕа. Көстүмүнэ көстөн бөҕө. Суох, Станислав Георгиевич эппитин этэ олордо. Ким быйылгы ыарахаттары көрөн туран ону кыайарга дьулуһуо этэй? Ким инженернэй дьыала саамай ыарахан уустук боппуруостарын тобулан быһаарарга дьон санаатын таба суолга салайан биэриэ этэй? Ким бүгүн коллективы үрдүк инженердэриттэн саҕалаан били кыыстаах уол саха оҕолорун курдук боростуой үлэһит дьонугар тиийэ толкуйдуур барыга бары иҥэн-тоҥон киирэр саҥаны көрдүүр гына түмэ тардыа этэй? Суох, маннык дьыл аны хатыланыа суоҕа, үүт-үкчү маннык дьоҕурдаах салайааччыны кыайан көстүө суоҕа. Үүт-үкчү диириҥ сөп, Батурин Станислав Георгиевич улам уутугар хаарыга киирээри гыммытын көрөн, ытыһынан бэйэтин күөйэ хаххаламмыта. Эн биэри таба бэлиэтээтиҥ. Кырдьыга даҕаны үлэҕэ саҥаны арыйыы үөрүүтүн билбэтэххинэ, күннээҕи түбүгүҥ сыраҥ-хараҥ, барыта киһини улугурдан салгытан кэбиһэр. Күннээҕи хара үлэҥ романтиката саҥаны көрдөөһүҥҥэ сытар. Итини эн сөпкө этэҕин. Тэрийэр үлэ туһунан мин өссө эппэппин, баҕар, үчүгэй тэрийээччи көстүөҕэ, ол эрээри саарбахтыыбын. Станислав Георгиевич, саахыматы эн сөбүлээбэт этиҥ дуо? Тоҕо? Сөбүлээн бөҕө. Оо, алҕаһаатым арба бэйэм сөбүлээбэт этим дуу, саҥардыы ылларан эрэбин. Урут арба мин тулуспат буоламмын оонньообот этибит. Киирсэбит дуо? Билигин бука эрийсэ түһэр буоллаам буолла. Чээрэ, кинилэр кыра остуолга саахыматтыы көспүттэрэ. Батурин ыыппыт телеграмматыгар эппиэт кэлэн биэрбэтэҕэ хата ол оннугар ханна эрэ ааһан иһэн таарыйбыт аатыран министерство эмиэ биир эппиэттээх үлэтэ хас да хонон барбыта. Батуриҥҥа соччо наадата суох курдук үксүн таһырдьанан дирекциянан, тумууларынан эҥин сылдьыталаан баран барар күнүгэр сарсыарда эрдэ Батурин кабинетыгар киирбитэ. Быраһаайдаһа киирбит киһи быһыытынан ону-маны кэпсэппэхтээн баран эппитэ. Экономическай туруккут мөлтөҕө бэрт эбит, мин өссө маннык сатаҕай тутууну үйэбэр көрсө иликпин. Даа диэбит онуоха Батурин, оннукпутун биһиги бэйэбит даҕаны, эһиги даҕаны бары билэр суолбут, соһуйбакка мүрбэккэ эрэ хата ол туохтан оннук буолбут биричиинэтин ырытыспыт быдан туһалаах буолуо этэ. Оннук сөпкө этэҕин. Үгүс туох элбэх биричиинэтэ кэлиэ биллэр суол. Биричиинэлэр үксүлэрэ кимтэн да тутулуга суох үөскүүр ыарахаттар. Ол оннугар ким даҕаны олорбута буоллар олорго син биир кэтиллиэхтээх этэ. Кэтиллэрин кэтиллиэхтээх. Дьыала ону хайдах гынан туораан тахсарыгар онно сыттаҕа. Туораан тахсарыгар диин дуу буолуо уустук суол. Никита Калинович эн доруобуйаҥ туруга оччото суох этэ дуу гипертония. Көр бу дойдуга кэлэн баран сорох дьон соһуйуохтарын иһин онтубун оччо Оччо эмсэҕэлээбэт буолан хааллым. Төһөтүн да иһин куһаҕан ыарыы, ордук быйаҥ курдук түбүктээх үлэлээх киһиэхэ сатаан бардахха, аскыт-үөлгүт да хааччыллыыта бөрүкүтэ суох эбит. Киин сир диэки биир эмэ сөптөөх үлэҕэ көһөн хаалыаҥ этэ буоллаҕа, абааһытын баран бэйэни бэйэ кэбэритинэн. Оо, дьэтимэ даҕаны, бу тутуу бүтэ охсоро буоллар. Тугу эн бүтэрин күүтэ сатаатаххыный бастаан министерствоҕа отделга ылыахтара, мантан үрдээн барбыт курдук көстүөҕүн, онтон илиигинэн таххынан быһаччы үлэлиэххин баҕардаххына талбыт үлэҥ талбыт сиргэр көстүөҕэ. Манна диэн эттэххэ бу тутууҥ эчи кыбыстыыта да бэрт. Бу үлүгэрдээх тоҥ дойдуга урут тутуу практиката суох сиригэр ол-бу буолан хааллаҕына биирдэ лас гыннаран кэбиһиэхтэрэ. Ыллыы-ыллыы көтө туруоххун сөп. Көтүтэрин көтүтүөхтэрин сөп чэ баһыыба үтүө сүбэҕит иһин Батурин баһыыбалыыр икки быраһаайдаһар икки ардынан киһитин илиитин туппута. Аны үс мүнүүтэнэн планеркалаары олоробут. Иһит эрэ ол гынан баран гипертониялаах дьон бары бу дойдуттан ханна да барбап барбаппар сүбэлииллэр чэ хата эн үчүгэйдик көт ыллыы-ыллыы Бу аҕыйах хонук иһигэр сурах-садьык өссө эбии сатарайбыта ол баҕар бу кэлэ сылдьар киһи бэйэтин кэпсээниттэн тылын-өһүн тамаҕыттан төрүөттэнэн тахсыбыта буолуо баҕар сорохтор оҥоро сатаан көрөллөрө буолуо төһөтө да буолтун иһин Батурин уһуллан эрэр үһү ол дьыалатыгар ити киһи командировкаланан кэлбит үһү диэн быһаччы сурах тарҕаммыта онон быһа сыада Батурин Москва киһитинэн киэйээн олороллорун истэ-истэ дьон киһилэрин бүппүт түмүк тылын этэ олорор киһинэн аахпыттара. Москва киһитэ тахсан барарын кытары дьон киирбит дуу, киирбэппит дуу диэбиттии киирэбит дуу, киирбэппит дуу диэбиттии аан таһыгар чугуруҥнаспыттара. Киириҥ, киириҥ, туох буоллугут диэн кабинет түгэҕэр дорҕоонноох чэгиэн куолас иһиллибитэ. Дьон киирэн көрбүттэрэ Никита Калинович туох да буолбатаҕын курдук бэйэтин миэстэтигэр кур бэйэтэ кубулуйбакка бу олорор эбит. Шевелев саҥа паарта Остуол оҥоһуутугар оскуола сакааһын тоҕо ыла иликкитий? Дьон ситэ олоро да иликтэринэ планерка саҕаламмытынан барбыта. Бүгүн ылыахпыт Никита Калинович. Мин этэрбин күүтэ сылдьыбыт буоллаххыт. Көрүөхпүт, балыыһа өрөмүөнэ баччааҥҥа диэри тоҕо бүтэ илигий? Эппиэттээх айылаах ким баарый диэбиттии Батурин оннуларын дьэ булаттаабыт дьону кэриччи көрүтэлээбитэ. Оҥоро сатыыбыт да кыайтарбат Никита Калинович дьон ортотуттан биир чобуо соҕус куолас иһиллибитэ. Үлэҕит оннуттан саҕа сыҕарыйбытын мин көрбөппүн. Тымныы эбээт Никита Калинович. Эн миэхэ тымныынан күөн уктума тымныы кыһыны быһа баар. Үлэҕит графига тоҕо суоҕуй? Баара да тымныы ити буккуйан кэбистэ. Сатаммат тымныы барыбытыгар баар. Бүгүн ГЭС тутула тутуута графиктаах үлэлии олорор. Соҕотох Смолин биир балыыһаны өрөмүөннүүрүгэр графига суох үлэлиир. Бүгүҥҥүттэн график оҥостоору сылдьабыт. Сатаммат итинник буолар диэн. Эйигин туохха туох диэххэ сөбүй ити кэнниттэн көрдөххө кыһаллаҕын, сүүрэҕин-көтөҕүн барыны бары булар-талар курдук. Оттон дьыалан буоллаҕына миэстэтиттэн хамсаабат. Ханна баарый, оннооҕор манна ыскалаакка тоһоҕо суох буолан, сүүрбэлээх тоһоҕону икки нэдиэлэ курдук кэтэспиппит дии. Эһиги бэйэҕит кыайбат суолгутугар мин эһигини мөхпөппүн. Ити баар дии, холобур, балыыһаҥ фасадын бүтэрбит ааттааххын. Тугу өрөмүөннээтиҥ итиннэ тугу тупсардыҥ уруккуттан. Абырах самсыы-самсыы кырааскалаан эрэ кэбиспиккин. Харчы буоллаҕына эйиэхэ буолунай бэриллэн турар. Тупсаран оҥор диэн этиллибитэ, эн буоллаҕына буоллун хааллын эрэ диэҥҥин үрдүнэн-аннынан эрэ мүлүгүлдьүппүккүн. Эн кимҥиний ити кэнниттэн туохха да кыһаммат, туораттан одуулуур Америка тот тойонун курдуккун. Итинтикэҕин көтүттэрэбин, хат саҥардан оҥорторобун. Бороденков Никита Калинович өндөйөн кырыыта кырыыга олорор киһини ыҥырбыта. Бэрт суһаллык балыыһа тас оҥоһуутун архитектуратын саҥардан оҥорорго сорудахтыыбын. Сымыыт курдук тупсаҕай кылбачыҥныы олорор буолуон наада. Истэбин кэһиэхтээх куолас дэрдиргээбитэ. Уонна бары өйдөөн кэбиһиҥ, аны төһөлөөх даҕаны тымныы түспүтүн иннигэр биһиги мантан антах үлэни тохтотуохпут суоҕа. Сорохтор үөрэнэн хаалбыттар, хайдах эрэ тымныы буолан көһүтэр курдуктар. Сатаммат, оннооҕор буолуох тымныыга аһаҕас халлаан анныгар саҕаламмыта дии бу ГЭС тутуута өйдөнөр да өйдөнөр. Билигин табаарыс Ерлашкин эбии туруорар Дробилкаҕыт хаһан эргиттэрэҕин? Эргийэ турар Никита Васильевич, хайы-үйэҕэ эргийэ турар. Тугу-тугу истэбин бу, мин онно күн бэҕэһээ сылдьарга дылы гыммытым. Дробилкаҥ тоҥ турара тоҕо сымыйалыыгыный? Ол бэҕэһээ буоллаҕа дии, оттон бүгүн эргийэ турар. Итэҕэйбэт буоллаххытына баран көрүөҕүҥ даҕаны. Сөп чэ, биһиги бүгүн онно барбаппыт. Средаҕа тиийиэхпит. Бүгүн эргийэ турар дробилка средаҕа үлэлээбэккэ турар буоллаҕына биһиги эйигин буруйдуохпут. Өйдөө, ыараханын ыараханнык буруйдуохпут. Батурин бу кэнниттэн дьоҥҥо сынньалаҥ биэрэрдии балачча тохтоон ылбыта, тыҥаабыт чуумпуга биир чугас олорор киһини көрө-көрө оргууйдук саҥаран барбыта. Дьэ мин Аны тугу гынабыный, хайдах буоламмыный эһиги сыыйыы тимирдэри барытын миэстэтигэр баар оҥороргут туһугар этиҥ эрэ. Бу күһүҥҥэттэн хаһыс-хаһыс кэпсэтии буолла хаһыс-хаһыс болдьохпут баранна. Маннык буоллахпытына аны саас суол алдьаныар диэри бу миэстэбититтэн иннибит диэки кыайан сыҕарыйа суохпут. Мин кыдьыкпын эттэхпинэ тутуу начальнига буолан тураммын эһиги үлэҕитинэн букатын астыммаппын. Мин эһигини үлэҕититтэн устан эрэ кэбиһэр эбээһинэстээхпин уонна бэйэҕит көрүлүү сылдьыҥ. Биһиги даҕаны кыайан таһыа этибит. Кыайбаккыт, эһиги бириэмийэ эрэ ылары кыайаҕыт, наар чэпчэки өттүн талаһа олороҕут, дьиҥинэн ыллахха. Биир даҕаны көннөрү киһи суох, бары начальниктаргыт. Дьэ онон хайыыбыт, тиийэҕит дуу суох дуу сыыйыы тимирдэри. Тиэйэҕит дуу суох дуу сыыйыы тиэйиэхпит. Боруоста эһигиттэн киһи хомойор. Никита Калинович үөһэ тыынан ылбыта, сирэйэ мырдыстан ыдырыйан олороро. Чэ, эт, аны биир болдьохто. Олунньу бастакы күнүгэр диэри. Сөп, суруй. Батурин туох кэпсэтии буолбутун бэлиэтии олорор эдэр уолугар суруйбута. Лешкевич олунньу ый биир күнүгэр диэри сыыйыы тимирдэри тиэйэн бүтэрэр. Никита Калинович миэхэ массыынам суох, лесовоһум. Вот террас. Саҥаран бүтэн баран биирдэ өйдөөн олорор. Дьэ, мин ону билбэтим. Туох гынаары начальник буолбуккунуй быһаардаан дии. Уон туох баарый? Дьон биир суолу мүччү көттүбүт диэх хайалаах чэпчээбиттии суугунаһан ылбыттар. Көр эрэ, табаарыстар, туох буолан таҕыста диэҥ. Автотранспортнай управлениеҕа бастакы уочарат наадалаах материаллары тиэйэ сатаабакка былааннарын толорбут аатыраары хайа түбэһиэх бөҕү-саҕы тиэйэн аҕалаллар. Ол манньатын бириэмийэ ылаллар. Ити сыыһа. Мин эһигини бириэмийэлээһин атын систематыгар көһөрүөҕүм. Бириэмийэни тонна километр туолуутунан буолбакка наадалаах материаллары тиэйии былаана туолуутуттан көрөн ылар буолуоххут. Эһиги салалта. Оттон үлэһиттэр уруккутун курдук син биир тонна километртан ылыахтара. Өйдөнөр дуо? Бу кэмҥэ соҕотохто кабинет аана тэлэллэ түспүтэ биир киһи хоннуун баҕастын хос ортотугар соҕотохто баар буолбута. Никита Калинович табаарыс алдьархай бөҕө буолла. Сибилигин улахан котельнайгытыгар авария таҕыста. Улахан котелбут сиигинэн хайа барда. Бөһүөлэк тутуу бүтүннүүтэ туга суох хаалла. Иэдээн хайдах буолабыт? Дьон соһуйан өрө тигинии түспүттэрэ тура үөмэхтэспит. Табаарыстар ким даҕаны миэстэҕититтэн саҕарыйымаҥ бары олортооҥ. Батыырын үөгүлээн тоҕостоммута. Бары иҥин баран хаалбыттара. Дергачев авария диигин дуу? Авария. Киирбит киһи бэппэт тиэхтэс этэ. Оһол таҕыста дуо? Суох. Үчүгэй эбит. Уолуйумаҥ бу курдук гыныахайыҥ. Дьон олортообуттарыгар Батурин бытааннык туран кэлбитэ аа-дьуо сөҥ-сөҥнүк саҥарталаан барбыта. Механизация управлениетын начальнига табаарыс Зерлашкин төһө сылдьар саҥа көһө сылдьар саҥа котельнайы аҕалтара ыыппыт тракторын колонната аннарааттан айаҥҥа турбута төһө бириэмэ буолла? Сүүрбэттэн тахса хонно. Билигин ханна иһэллэрэ биллэр да, сурах истибэтэх ыраатта, суолларын аҥарын лаппа ааспыт буолуохтаахтар. Эн туохта ханна иһэллэрин, туохха наадыйалларын биллэрэ сибилигин массыыната ыыт, хааччыйаҕа сарсын көмөлтөҕө утары барар гына үс суотката бүгүн бэлэмнэт. Уонна аварияны туоратыыга бөһүөлэк уонна производственнай общественнай объектар оттуллууларын суһаллык хааччыйыыга эн эппиэттээх киһинэн ананаҕын. Котельнай алдьаныыта дьон санаатын эбии алдьаппыта тура-тура тутуу мөлтөхтүк ыытылларын туһунан финансовай-экономическай сатарахсыйыы салалта уларыйыытын туһунан кэпсэтиилэр хамнастарын аанньа ылбакка бэйэлэрэ даҕаны кыйахана сылдьар дьоҥҥо уокка арыыны кута курдук өрө күүдэпчилэммитинэн тиийэллэрэ. Онуоха аны эбиискэтин эттээх сиргэ тэп диэбиккэ дылы авария. Культура дьиэтэ. тоҥоруллубута, дьон киинэҕэ сылдьыбат буолбуттара, чааһынай дьиэлэр бары уопсай оттуктан араарыллыбыттара, тимир оһоххо көспүттэрэ. Ол үрдүнэн котеллар кыайан тардыбат буоланнар тымныйаннар детсад, балыыһа сабыллыбыттара, хонтуораларга, уопсай дьиэлэргэ дьон истээх таҥастарынан сылдьан хороччу хаамсан тахсаллара саҥа-иҥэ сүрдэммитэ. Ити барыта онто да суох түөрэккэ соҕус олохтоммут тутуу начальнигын санаат, санаатыгар ыар сүгэһэр буолан ыйанара. Икки саара саары икки ардынан сылдьыбакка иккиттэн биирдэһин быһааттардахха табыллыах курдук балаһыанньа үөскээбитэ. Батурин главка начальнига сирэй бэйэтигэр сурук суруйан ыыппыта. Бу гидростанцияны тутуу мин олоҕум сыала, дууһам баҕата уонна дойдум иннигэр гражданскай иэһим буолар. Оттон баччааҥҥа диэри тутууга тугу оҥорон кэлбит суолум бүүс-бүтүннүүтэ собус-соҕотох таба суол буолуохтаах. Мин онно эрэнэбин, ону бэйэҕит сыаналааҥ. Икки саарыкка ардынан сырытыннаран эрэйдээбэккэ, мин үлэбин түргэнник быһаара охсон кэбиһэргитигэр көрдөһөбүн. 19. Оргуй харгытыттан үс көс кэриҥинэн алларанан хотун өрүскэ Дьуойа үрэҕэ түһэр. Манна ГЭС тутуутун тыаһа-ууһа иһиллибэт былыргылыы ийэ айылҕа тугу биэрбитинэн турар бүтэй дойду. Арай хам-хаадьаа кыһыҥҥы суолунан таһаҕас сиэр улахан массыыналар лиҥкинэһэн, Дьуойа үрэх чиргэл мууһун быһа охсон, киһи куйахата кыйыы лыҥкыначчы баттыалаан ааһаллар. Үнүр түүннээх күн тухары силлиэрбит халлаан чуумпуран тыына тахсан баран аны түүннээх күн хаардаан намылыппыта. Онон тулалыыр от-мас бүтүннүү эмиэ көмнөх үллүктэнэн кырыа дьайыҥнанан кыһыҥҥы киэбин киэлитин толору кэтэн турара. Биир хатан сулустардаах им быыһа хараҥа түүн сарсыарданан халлаан сырдыа быдан инниттэн Дьуойа үрэх тардыытынааҕы сис оройуттан ыла быһа эҥсэн кимиилээх кимиэллээх хабараан тыас-уус сири түгэҕиттэн ылан ириһитэн, ардыга салгыны хайа сатаарытан, үрэх диэки нэмирийэн киирэн испитэ. Үрэх тардыытынааҕы мас аппалар, таас чочумаастар үрүйэ-харыйа быыһыгар ардыы ардыгар кыбыллан үүммүт бу дойду иинээйи ото-маһа кыһыҥҥы кэмҥэ тэскилээн күрэнэн эбэтэр кыһыҥҥы уутугар бөһүйэ тоҥон хаалбатах көтөрө-сүүрэрэ, кыыла-сүөлэ хамсыыра харамайа түөрэтэ өтөрүнэн-наарынан истибэтэх-билбэтэх аймааһыннара күүрэн күүһүгүрэн Либийэн лиһигирээн ыҥыахтаан ынчыктаан арахсыбакка бараммакка биир сиргэ турар курдук оргууйдук сыыллан сынан кэлбитэ. Ити гынан баран ол кыыл сүөл эрэ буолуо дуо, бэл үөрүйэҕэ суох аныгы үйэ киһитэ бу туол үгэрдээх тыаһа-ууһа сири сибиириҥнэрэ тардан иһэрин өйдөөн дьүүллээн көрдөр. Бука уйулҕата хамсыы уҥуоҕа кыйыттыа, соҥуйуо, уолуйуо эбитэ буолуо, бу сүүс ат күүһэ күүстээх уон ордугуна сэттэ тракта биир таһаҕаһы тардан дьүккүтэн иһэр быһыылара. Таһаҕастара даҕаны таһаҕас курдук таһаҕас Үс этажтаах дьиэ саҕа үрдүктээх баараҕай улахан вагон дьиэ көһөн ньолбойон иһэр. Бу оттуга суох хаалбыт ГЭС тутааччыларын бөһүөлэгин өрүһүйээри көһө сылдьар котельнай айгыстан аҥааттан тиэтэйэн айаннаан иһэр быһыыта. Котельнай ыйааһына даҕаны баһаам сүүстэн тахса туонда. Көһө сылдьар диэн аан аат тимир суол рельсэтин устун көһүөхтээҕин иһин бэриллибит. Олох даҕаны маннык кыһыҥҥы тайҕа быыһынан көһөргө анала суох оҥоһук буоллаҕа. Ону ГЭС тутааччылара бу тимир көлөһөлөрүгэр трактор тиһилигин кэтэрдэн баран сыннарын ныһырытан бүтүн ыйы-ыйдаан айаннаан иһэллэр. Бу сибилигин иһэллэрин көрдөххө 17 трактор тардан дьүккүтэн иһэр диир алҕас буолуо этэ. Тардааччыта үһүөйэх эрэ трактор, 14 трактор бэйэ-бэйэлэригэр суксуруһа холбоһон баран сосуһа төттөрү тарда сатыы иһэллэр. Бу аата 200 метртэн ордук усталаах колонна сиһи түһэн иһэр быһыыта. Кутталлаах айан. Арай таҥнары түһүүгэ туормастара туппакка умса оҕустардыннар, халтарыйдыннар эбэтэр эргииргэ таһаҕастарын халыччы оҕустун соһуччу биир эмэ трос быһа бардын иэдээн. Тоҥуу хаары кэһэн охто-охто мочоохтоон биир киһи котельнайы кытары кэккэлэһэ хааман иһэн тракторга илиитинэн атаҕынан хамсанан дьаһал биэртэлиир. Кинини котельнай үрдүттэн аналлаах прожектор сырдатар. Тыла суох курдук киһи хаһыытаабат даҕаны, саҥарбат даҕаны. Ол хаһыытын даҕаны кини киһи саҥата иһиллиэх буолбатах биир кэм куоталаспыт курдук мотуордар куугунуу тыаһыыллар араастаан силлигирээн күпсүйтэлээн барылаччы битийбэхтээн ылаллар тиһиликтэр лаһыгыраһал лаһырҕаһан ылбахтыыллар туормастар кыычыгыраччы кыламах тыыллар киһи кулгааҕа дөйөр өйө-санаата көтөр тыаһа-ууһа киһи харытын саҕа суон тростар балалайка струнатын курдук дыыгыныы чиккэһэллэр куттал ким эбит сыыһа тутуннун бүтүн ый тухары сынньаммакка суукканы-суукканан утуйбакка иһэр киһи алҕаһаатын алаадыйдын арахта бу котельнайы илдьэ иһээччилэр соруйан Эрдэлээн халлаан сырдыыта Дьуой өрөх кытылын булан хаалаары ыгылыйан иһэр быһыылара, ыгылыйымына бөһүөлэктэрэ оттуга суох хаалбытын кинилэр истибиттэрэ хас да хонно сотору-сотору сурах-садьык ылааччылар тиэтээтээччилэр. кэлитэлээн тураллар, онон үрэх чычаас сирин булан бүгүн сырдыкка мууһу үрдүнэн туораан хаалар санаалаах иһэллэр. Дьуойаны этэҥҥэ туораатахтарына атын моһоло суох аны икки суукканан баҕас бөһүөлэктэригэр тиийиэхтэрин сөптөөх. Оччоҕо аанньа утуйбакка, соло булан сууммакка, хоруммакка даҕаны ардыгар ыксалга тымныыга ситэ да аһаабакка, түүннэрин күнүс, күнүстэрин түүн гынан айаннаабытыгар кутталлаах эрэйдээх олохторо дьэ кэннилэригэр хаалыа этэ буолла этэ буолар. Дьон дьиэлэригэр чугаһаан санаалара кэм чэпчээн ол оннугар тиийэ охсоору ордук ыгылыйбакка тиэтэйбиккэ дылы буолан иһэллэр. 8-7 километрдаах кутталлаах таҥнары түүнү дьабарааннар былааннаммытын курдук оруобуна халлаан суһуктуйа сырдыыта биригээдэ дьуойа эҥэрин булбута. Бу киһи Сэниэн курдук синньигэс гынан баран толору уулаах, туруору кытыллардаах, хабараан соҕус майгыннаах хайаттан түһэр үрэх этэ. Онон дьон кэлээт да сулбу туоруох курдук санаммыттара үрэх киэбин кэриэтин көрөөттөрүн кытта тута уостан симэлийэн хаалбыта. Үрэҕи үчүгэйдик иҥэн-тоҥон чинчийдэххэ чычаас сырыынньа кытыллаах сирин көрдөөн буллахтарына эрэ табыллар буолбута. Үгүстэр кэлин тракторга соһуллан иһэр иттэр Трактор тракторга соһуллан иһэр иттэр диэн ас буһарар иттэр, ас буһарар сыарҕалаах дьиэлэригэр аһыы, ким ханна түбэһиэх сынньана утуйа сорохтор сээкэйдэрин көрүнэ хайыы хаалбыттара. 5-6 киһи анньыы ылан, мээрэйдиир мас булунан муус тэһэн чычаас сир көрдүү үрэххэ киирбиттэрэ. Чаҕыйыы аан бастакы ойон ойбонноруттан саҕаламмыта. Мастара уу түгэҕин булбатаҕа, сүүрүк сүүт күүһүттэн дьигиҥнии-дьигиҥнии муус аннын былдьаспыта иккис, үһүс, бэһис, онус, сүүрбэһис да ойбон туһаны биэрбэтэхтэр. Онон тракторынан атах тардыстан сорунан туран көрдүүллэригэр тиийбиттэрэ. Күнү быһа мээмэйдэнэн баран мэлийбиттэрэ. Сарсыныгар өйүөлээх таһаалаах тайаалаах булбакка эрэ төннүө суох курдук туттан-хаптан барбыттара киэһээтигэр сыччах ибили сылайан эстэн-быстан эргиллибиттэрэ үһүс да күннэрэ үтүө сонуну биэрбэтэҕэ. Онон Дьуойа үрэх чычаас сирэ харгыта суох эбит диэн түмүккэ кэлэн сүбэ-таҥха булуна бөһүөлэктииргэ этиилэр кииртэлээбиттэрэ. Бөһүөлэктээн да диэн балаһыанньаттан тахсар биир эрэ суол баара. Ол маннык маһа-ото суох дойдуга хантан эрэ кэм лабаалаах ибээлээх сонос маһы булан состорон аҕалан үрэҕи туора быһа тэлгээн баран ол үрдүгэр мууһу халыҥата носуос булан онон ууну куттарыы бэйэтэ биир ыйдаах үлэ. Хайа, онуоха диэри халлаан сылыйан ириэһэн да саҕаланан бардаҕына көҥүлэ. Муус аанньа тоҥмот, кэбириир кэмигэр тиэртэххинэ абыраныахтааҕар алдьархайга анньыллыаххын да сөп. Моһуоктаах суол. Саараҥнаан сүбэлэһэн көрөн баран дьон тиһэх төгүлүн төрдүс күннэрин боруобалаан көрөргө быһаарыммыттара. Төрдүс да күн санаалара түспүт дьоҥҥо туһаны аҕалбатаҕа барыта икки көскө чугаһыы сири алларбыттара да мэлийбиттэрэ. Мэлийии аата мэлийии дьон ытыстарын соттон төннөллөрө чугаһаабытын кэннэ киэһэлик арай үрэхтэрин биир тоҕойун кэнниттэн муус устун сыарҕа таабалаах киһи адаарыччы астарбытынан тахсан кэлбитэ. Киһи трактордаах дьоҥҥо тохтуу барыах быһыыта суоҕа эргийэ көтүтэн кытыл аннынан ааһа туруох быһыылааҕа ону билэн биир киһилэрэ хаһытыы-хаһытыы илиитин өрө ууммутунан табаларга утары сүүрбүтэ киһи тохтор буолбутун кэннэ тыаҕа ыырга барах сылдьар киһи тохтообото диэн кэлиэ дуо ньуоҕутун чиккэтэн табаларын тохтоппута сыарҕатыттан сымсатык түһэ эккирээн бу дьон суолларын-иистэрин тугу-тугу гыналларын сылыктыы одуулаамахтаабыта. Дьон кини тула үмүөрүһэн, наадаларын этэн көөртөрө да киһилэрэ тугу да өйдөөбөт быһыылааҕа. Кырыарбыт чомпойун илбинэ-илбинэ хам-түм тоҥхоҥнуур эрэ. Бу бэрт сымнаҕас, амарах сэбэрэлээх кырдьаҕас киһи этэ, онон кинини сиэтэ сылдьан ойбоҥҥо мастарын уган көрдөрө-көрдөрө дириҥ куһаҕан маннык чычаас наада диэн тылы тыла суох дьон курдук илиилэринэн атахтарынан хамсанан араастаан балкыһан көрбүттэрэ да туһа син биир тахсыбатаҕа илдьэ иһэр таһаҕастарын эт хараҕынан көрбөтөҕүнэ тугу даҕаны өйдүө суох диэн уонна биир тракторист сахалаахтарыгар киниэхэ тылбаастата кэпсээрилэр оҕонньордорун кытары таба сыарҕатыгар биир киһилэрин олордон биири олордон бара туруҥ диэн ыйан баран сапсыйан кэбиспиттэрэ. Табалаах дьон муус устун сирдэрин ортотун ааспыттарын кэннэ оҕонньор көлөлөрүн тохтотон сыарҕаттан түһэн хаары бигиирдии хаамыталаан көрөн баран өргөс киһитигэр илиитинэн үрэҕи туора быһа сотон көрдөрбүтэ. Манан баар буолуо. Тут, тут. Киһитин сирэйин хараҕын көрбөхтөөбүтэ да бу сырыыга анарааҥҥытын сэбэрэтигэр тугу эмэни өйдөөһүн кыыма кыайан саҕыллыбатаҕа. Онон бэйэ-бэйэлэрин өйдөспөккөлөр айаннарын салгыылларыгар эрэ тиийбиттэрэ. Котельнайдаах Сирдэригэр тиийэн баран оҕонньор чаҕыйан, ол сүүнэ таһаҕаһы ырааҕынан кыйа хаампыта, саха киһитэ кэлбитигэр үөрэн сырдыы түспүтэ. «Ок, доҕоор, хата саха баар эбиккин дуу? Кырдьаҕас, биһиги бу маны туоратаары олом сир көрдүүбүт, туох да мууһа кинини уйбат, ыйааһына 104 тонна». Айабыын! Бу үрэххэ оннук дьара сир харгы эҥин баара буолуо дуо, ыйан биэрбэккин ээ. Хайа оттон ыйдым дии, кэлэн иһэн ити табаарыска, оҕонньор муодарҕаабыт курдук дьону кэриччи көрбөхтөөбүтэ. Дьон бэйэлэрин икки ардыгар быһаарса түһэн ылбыттара төһө буолуой ол сириҥ мантан. Өлүннэҕинэ биэс-алта биэрэстэ баар ини. Кырдьаҕас хантан билбиккинэйэн бу дьон дьара сир көрдүүллэрин. Ото эрэйдээм дии доҕор, муус уйбат таһаҕаһын илдьэ истэхтэрэ диэбитим. Ол гынан баран маннык күтүр буолуо диэбэтэҕим. Тоҕо сатала суоҕай, дьэ элбэх ойбону тэһэн көрөөхтөөбүккүт эһиги даҕаны. Ол эн ыйан көрдөрбүт сиргинэн иллэрээ күн тэһэн ааспыттара дириҥ эбитэ үһү ээ. Ээ, ол табан тэспэтэх быһыылаахтар итиннэ куулаттан мас быыһынан быыкаагынан баран сүрдээх дириҥ хайа охсуу көҥүс саһан түһэр, ойбонноро оруобуна ол түһэр бэлэһин таба тайаммыт быһыылаах этэ. Итинтэн үс-түөрт хаамыыны дубук алларбыттара буоллар, ол онтон ыла сүрдээх дьара таас харгы дьарылаан сытар, кэтит эрэ уонна мууһа чараас буолуо. Харгы ол көҥүс төрдүн үөһэ өттүгэр баар дуу, аллараа өттүгэр дуу? Аллараа аллараа доҕор, ыйан көрдөрбүтүм ээ ити киһиэхэ. Итинтэн атын харгы чугаһынан баар дуу? Баар бөҕө буолла үөһэ бардахха, оттон аллараа бардахха, аллараа долуой һуох буолуо, көрдүү күҥҥүтүн-дьылгытын барыы сатааман даҕаны. Ханан эмэнэн сырыынньа кытылланар дуо бу үрэх? Чугаһынан суох, маннык чөҥөрүттүбүт бэйэтэ. Оҕонньор тугу эппитин саха киһитэ дьонугар утары тылбаастаан иһэрэ дьон саараабыт курдук балаччаах баран кылгас-кылгастык бырахсан ону-маны кэпсэппэхтээбиттэрин кэннэ саха киһитэ эппитэ. Кырдьаҕаас дьэ бу курдук дьыала буолла биһиги бу сүрдээх наадалаах таһаҕаһы соһон илдьэ иһэбит, илистибиппит, сылайбыппыт, элэйбиппит да диэн ааһа таҥаспытын-саппытын, дьүһүммүтүн-бодобутун бу бэйэҥ көрөн тураҕын. Маныаха оҕонньор тэбинэттээх баайдык тэһэ ыстанан күлэн ылбыта. Дьэ сүрдээх кэбилэнии буолбут доҕоор. Аанньа суумматахпыт-тараамматахпыт, орон диэҥҥэ утуйбатахпыт ый кэриҥэ буолла быһата кыыл курдук дьаабыланан иһэбит. Онон бу табаарыстан бары эйигиттэн көрдөһөрү гыналлар киэһэ да буолла. Онон манна хонон бараҥҥын Сарсыарда ол дьара сиргин биһиэхэ үчүгэйдик ыйан бэйэҕинэн көрдөрөн биэрбэккин ээ, ол табыллыбатаҕына баҕар атын сиргэ наадыйыахпыт турар, төлөбүрүн төһө баҕарар төлүөхпүт дииллэр. Туой төлөбүрүнэн сыҥалаатахтар үһү оҕонньор кэпсэтэ турар киһитэ иэдэс биэрбитик. Дьэ төһө төлөбүр иһин эһиги бу айылаах кэбилэнэн иһэр дьоҥҥутуй? Ол көрдөһүүгүтүн ылынар да буоллахпына төлөбүрүн иһин буолбакка сүрэҕим этэринэн ылынаарыгын турабын. Кырдьык даҕаны илистэн сыраҕыт быстан дьоно Эһиги буолан иһэр уол оҕолор быһыылааххын, хата инньэ диэ, кырдьаҕаспыт. Дьэ сүрдээх албын киһигин доҕоор, бу саха оҕото, оҕонньор сымнаан мичээрдээн кэлбитэ, киһитин үөһэ аллара көрбөхтөөбүтэ. Оҕонньор сөбүлэһэрин истэн дьон үөрэ күйгүөрэ түспүттэрэ, үрдүгэр түһэн бокуойа суох иттэр дьиэлэригэр аһата илдьээри гыммыттар, ону бастаан табаларын ыыталаары буолумматаҕа. Дьонтон дьалты хааман баран чугуҥнуу-чугуҥнуу кэннинэн тиэйбэхтээн котельнайы одуулаамахтаабыта. Бэйи бу туох айылааҕа гынар күтүр өстөөҕү илдьэ иһэбит диэтиҥ. Котельнай кырдьаҕас ууну оргутан бүтүн бөһүөлэк дьиэлэрин түөрэлэрин илитиэхтээх, ититиэхтээх. Токси, дьэ сүрдээх сэп тоҕор ээ, буолумна. Бээрэ, төһө тыраахтар бу баҕайыны соһон иһэри бу гынан. Сүүрбэччэ буолуо арааһа. Токси, ээ, буолумна. Дэлэлээх сэп буолбатах суолга сүгүн хаампакка киһини дэҥниэх көтөр. Сарсын бүрэх кытылын хайдах таҥнары киириэх бэйэккэлэр айабыын. Оо, арах-арах. Оттон көрөн көрүллүө буоллаа. Бука, сатыылларын кыайалларын билэн илдьэ иһэр эрэттэр буолаах буоллахтара айаабын да. Оҕонньор бэйэтэ бэйэтигэр саҥара-саҥара табаларын диэки хааман баатыйалаабыта. Бүтүннүү оҕунуох буолбут килэҥнэс таҥастаах саптаах харахтара эрэ туртаһан көстөр диэри бүрүйэ үүммүт бытыктаах, өтөрүнэн мыыланы көрбөтөх, хатырыктыйбыт томороон илиилээх атахтаах, бу көрүөхтэн сүөргү дьоҥҥо тэҥнээтэххэ оҕонньордоро букатын таҥара оҕотун курдук бэйэлээх этэ. Үрдүк үрдүк күрүмэ этэрбэстээҕэ, көп түү хаймыылаах тугут чомпойдооҕо, этэрбэһин билэтигэр тиийэр сабыс-саҥа кылгас таба саҕынньахтааҕа, хаарга тэбэнэн, салгыҥҥа сайа оҕустаран букатын ып-ыраас бэйэлээх киһи этэ. Ас үрдүн аһаан, далбар мааны бөҕөнү көрсөн, Сахаар оҕонньор айанньыттар ас астыыр быыкайкаан дьиэлэрин быар баар-суох бастыҥ оронугар талбытынан нарайан хоммута, хонорун хоммута гынан баран табыллан утуйбатаҕы. Бастаан дьиэтэ итииккэ тэбэрдэ итиэннэ ханнык эрэ билбэт аһыы сыттара туох астарын сыта эбитэ буолла муннун хараҕын дэлби аһытан муҥнаабыттара кэлин онно үөрэнэн үөрэниэ быһыылааҕа дьиэтэ да сөрүүкүйбүтэ ол гынан баран аны таһыттан оҕунуох сыта киирэн тунуйбута онуоха эбии бу көлөлөрүн көхсүн тыаһа диибин диэн баҕайы олох түүннэри-күннэри тохтоон көрбөккө сынньана түһэр диэни билбэккэ эргиччи барар кыайардар эбит хайдах сылайбат үөдэттэр буоллулар гынна уоттара-күөстэрэ күндээрин эчи түүн буолла диэн харахтарын симэ түспэтэхтэрий уонна Сахаар оҕонньор бу түүн санаа-оноо да бэркэ эрийбитэ олох дьыл-күн араастаан эргийэн 5-6 сыллааҕыта кини мам бу түбэ айылаах айманыа Киэбэ киэлитэ бу үлүгэрдээхтик уларыйа дии санаа санаабыттаах буолуо дуо? Түһээн түүлүгэр да көрбөтөҕө чахчы. Оргууй харгытын улаҕатынан бу Дьуойа үрэҕин тардыытынан табыллан бултуйар дойдулара этилэр. Ити гынан баран кыыл ончу эстибит ити гынан баран Кыыл ончу эстибэт, олус ыраах күрэммэт буолар эбит. Бу дьуона тардыытынан бу күһүн киискэ уонча капкааны бырахпыта онтукалара сырыттаҕын аайы син сидьүгээр буолбаттар. Бу да сырыыга икки бэлэхтээх иһэр доҕор. Сахаар оҕонньор дьиҥинэн антах бэйэтин олоҕор кыыс хайа диэки бултуур сирдээх бөҕө. Ол гынан баран бу соруйан сиэнигэр Нарыйаҕа тартаран кинини ахтан киниэхэ сылдьаары гыннаҕына ый баһыгар атаҕа биирдэ эмэтэ бу Дьуойа үрэҕэр охсуллан ааһааччы. Бу да киэһэ кини бөһүөлэккэ түһэр ыалыгар сөпкө тиийэн сиэнин көрсөр санаалаах этэ. Онто бу эргийэн хаалла. Чэ ол туох буолуой, барахсаттар бэркэ эрэйдэнэн иһэр дьон быһыылаахтар. Ооккото Нарыйата барахсан хайдах-туох сылдьаахтыыр буолла, үнүргү кэлэн баартын кэннэ этэҥҥэ ини, хата таһырдьа тымныыга ол-бу сүүрүүлээх-көтүүлээх, кутталлаах үлэҕэ түбэспэккэ абыранна, дьиэ иһигэр биир сиргэ туран эрэн тимири кыстарар үһү, эҥин-эҥин буолан. Ити кыайар кыстарбыта да диэхтээн, оо, эрэлэ суоҕун баҕаһыын, киниттэн атын киһини булбатах бэйэккэлэр буоллаҕа дуу. Аны күнүһүн Үлэлии-үлэлии киэһэтигэр үөрэнэр, хайдах кыайан барытын ситэн сылдьаахтыыр буолла, кыракката дьармайа бэртээхэй оҕом сыыһа, үүт-үкчү эбэтэ бокуонньук курдук. Оҕонньор итинтэн сиэттэрэн быдан былыргы бэйэтин олоҕун эмиэ эргитэ санаан кэлбитэ, бэйэтин олоҕо да диэхтээн, туох кэрэлээх, туох ахтар-саныыр үчүгэйдээх буолаахтыай, үйэлээх сааһыгар суор курдук соҕотох сылдьыбыт киһи олоҕо Эдэр кэминээҕи олоҕун туох баар ахтылҕана, минньигэһэ, мүөтэ, түөрэтэ Нарыйа эбэтин, улахан Нарыйаны кытары ситимнээх буоллаҕа эбээт, онтон атын туох кэлээхтиэй. Били үүтээн туттан кыыл этэ хаһаанан хайаан, булумньук кыыһынаан, аны кэргэнинээн икки атахтаахха биллибэккэ бүгэн кысыа буолбут санаалара туолбута, Сахаар ийэтэ Аҕата даҕаны билбэтэхтэрэ уоллара дьахтардаах кыстаабытын. Хам-түм дьиэтигэр киирэн отторун-мастарын бэлэмнээн сээкэй быстах кыһалҕаларын толуйан бултаабыт түүлээҕин хаалларан барара. Уонна аҕатын наар тыаҕа кыстаабыта. Ол дьыл булт киниэхэ анаабыт мүнээбит курдук бэркэ тосхойбута. Аатыра бултаабыт дьыла этэ ол. Ол дьыл кыһын оройо ааһыыта аҕата охтубута, букатын суорҕан тэллэх киһитэ буолан хаалбыта ийэтэ ыарыылаан көрөн-истэн муҥнанаахтыыра Сахаар бэркэ олуйтаран хайа тартаҕар тартарар аатыгар барбыта сотору-сотору дьиэтигэр киирдэҕинэ табыллара ыарыылаһан уһуннук хонон өлөн хаалара эмиэ сатаммат этэ Нарыйата тэһийбэт сааһыары халлаан сылыйан барыаҕыттан ыла киһи-сүөһү быһа охсон таарыйан ааһыа диэн кыбыстар куттанар соҕотохсуйар аатыгар барбыта Саас ылааҥы буолуута Сахаар биир кэлэ сылдьыытыгар аҕата оҕонньор кинини оронугар ыҥыран ылбыта уҥуох-тирии буолбут харытын өрө уунан тоҥолоҕор диэри өрө таҥнары имэрийэ-имэрийэ маннык диэбитэ: «Доҕоор, ийэҥ ордук соҕотохсуйаары гынна, уурайаҥҥын, сэпкин-сэбиргэлгин эһэҥҥин дьиэҕэр-уоккар киирэн ийэҕэр тыл-өс доҕор буолуоҥ этэ, дьыл-күн да кэлэн иһээр быһыылаах, быйыл сөптөөх булду бултуйдуҥ, оҕом». Сахаар ыксаабыта, муннукка хаайтарбыта аккаастаныаҕын хайдах даҕаны табыллыбат сымыйалыыр туһунан оччолортон баччааҥҥа диэри санаатыгар даҕаны оҕустаран көрбөтөх бэйэтэ. Толкуйдаан көрдөҕүнэ буоллаҕына быйыл саас буолбатаҕына аны сайын Нарыйатын хайаан да син биир дьонугар киллэрэн туттардаҕына табыллар. Кыысчаан оһоҕостоох буолбутун билбиттэрэ, оҕо күүтэр дьон буолбуттара, сахалар Сахаар түөрэтин туох баарынан дьонугар кэпсээн биэрбитэ. Аҕата саҥата суох истибитэ ийэтэ эмээхсин «Тыыккаамыын, аны Сахаар этэ дьыр гына түспүт аҕата туох диирин кэтэһэн, саҥата суох чыҥаан олорбута. Күтүр өстөөх саҥам диэн саҥардаҕын көр эрэ, диэбитэ өр буолан баран оҕонньор аҕылаан тыҥаластыы тыгыластыы-тыгыластыы Кэргэн оҥостуммут дьахтарыҥ буоллаҕына бэрт түргэнник тиэйэн манна киллэрэ тарт, көрөн хаалыам этэ. Оҕонньор кэлин этиитин сибигинэйэр курдук таһаарбыта. Улаҕаа хайыһан кэбиспитэ көхсүн иһэ хардырҕаан сэниэтэ суоҕунан сөтөллөн дьигдьигинээмэхтээбитэ. Сарсын киэһэ сарсын киэһэтигэр саҥа ыал көһөн күккүрээн кэлбиттэрэ. Күккүрүүллэрэ туохтара кэлиэй, эмдэй-сэмдэй буолар балаҕаҥҥа буолан балаҕаҥҥа көтөн түстэхтэрэ да бүттэҕэ ол. Эмээхсин киниитин күндээрэ умайа турар сирэй оһох иннигэр аҕалан чомпорбутун чомпорбутун диэн буола кырыарбытын аһа чомпорбутун тэбээн сахсыйан бэрт наҕыллык сыгынньахтаабыта. Оҕонньор сирэйэ-хараҕа сэргэхсийэн ону барытын саҥата суох одуулуу сыппыта. Бу тухары Бу тухары дьиэ иһигэр биир эмэ тылы быктаран ким эмит саҥа таһааран көрбөтөҕө эмиэ ол курдук саҥата суох Сахаар кэргэнин кэлэн илиититтэн ылбыта уонна оргууй сиэтэн оҕонньор сиэтэн аҕатыгар илпитэ. Оҕонньор кыыһы кэтэҕиттэн тардан төҥкөйөн биэрбитин саҥата суох сүүһүттэн ити тымныы муннунан сыллаан сырылаппыта, онтон уолун Аата дьиэм иччилэннэҕэ диэбитэ бэйэтэ бэйэтигэр этэр курдук. Киһитин бэрт оттомноох буорту дойдуга үчүгэйи куһаҕаны булан араарыаххын сөп барахсан эбиккин. Төрүт уус ытык-мааны ыал ыччата төрүөҕэ быһыылааххын оҕомсох, урумсах, дьиэмсэх буолуох чинчилээххин. Оҕом бааттаах ыал дьон төрдө буолар аналлаах киһи эбит буоллаҕыҥ. Ити аата бу оҕоҕо дьолгор түбэспиккин, аата үөрдэхпин санаам дуоһуйдаҕын. Күн сиригэр төрөөн-үөскээн саҥаран-иҥэрэн киһи-хара буолбут аҕатын тиһэх тыллара ити этилэр: «Аата үөрдэхпин». Оттон киэһэ оҕонньор биир да тылы саҥарбатаҕа түүнүгэр бараахтаабыта. Кэргэнин киллэрэн аҕатын астыннаран үөрдэн ыыппытыттан Сахаар баччааҥҥа диэри бэйэтэ үөрэ саныыр. Оо, арай онно кини эппит, саҥарбыт алгыс курдук тыллара кырдьык барыта олоххо киирбиттэрэ буоллун. Дэлэлээх үчүгэй буолуо этэ дуо, ханна баарый онто? Нарыйа түргэнник дьиэтитийбитэ, хотунунаан бэрт дөбөҥнүк тапсыбыттара, дьиэҕэ-уокка киирэн туох баарынан сонун таҥас-сап таҥныбыта буолбута, дэлби сууммута-тарааммыта сырдыы ырааһыра түспүтэ, астара даҕаны үүтээн дьонун киэнин курдук буолуо дуо, бурдуга, үрүҥ аһа, балыга тойо букатын атын аһылык буолбута. Саас диэки лаппа кубарыйан, дьүдэйэн испит Нарыйа дьиэҕэ киирээт, хаана-сиинэ кэйэн биллэрдик тупсан барбыта. Эмээхсин эрэйдээх били соһуйбучча алҕас тылыһыктаахтаабыта, онон онто онон хаалбыта. Аны кийиитин көрөр-харайар, үрүлүйэр аатыгар бараахтаабыта. Кус-хаас көтөр-сүүрэр саҥатынан тула күүрэн-хааран эҥин бэйэлээх сир симэхтэринэн кыыспахтыы сандарбахтыы оонньоон саас барахсан тууспаннанан кэлэн ааһа охсубутун Сахаар өйдөөбөккө да хаалбыта. Сайын ийэ ыгым куйааһынан ыга анньан кэлиитин кытары тэҥҥэ Нарыйа кыысчаан кэмэ болдьоҕо эмиэ чугаһаан испитэ. Оччолорго икки ынахтаахтарыгар дьиэлэриттэн аҕыйах мас хаххалаан турар хоннох уолба сир баарыгар Сахаар оттуура. Төһө да ыйа-күнэ чугаһаан сырыттар, Нарыйа ымдаан эҥин аҕалбыта буолан, араас сылтаҕынан тиийэн кэлэ турара. Арыт үөмэн кэлэн соһутан киһитин өрө татакалатан үөрэрэ-көтөрө, арыт бугул кэннигэр саһан олорон сылгы сааҕынан сэриилээн хоторо, эбэтэр куула тыа саҕатыттан сэмээр тиийэн хаптаҕа сүргээн аҕалан сиэтэрэ. Онуоха Сахаар оонньоон кыыһырбыта буолара. Эн тоҕо куруук киһиэхэ боҕуу эрэ буолаҕын, киһи үлэлиирин мэһэйдиигин. Онуоха Нарыйа сымнаҕас баайытык унаарыччы көрөн ылара. Ээйиис, аны боҕуу буолбут аатырдыҥ дии бэйи, оҕолонноххуна билиэҕин боҕуу буолар диэн тугун. Ардыгар тугу даҕаны гынара суох буоллаҕына быстах ардахтан, күн уотуттан хахха буолар кэлтэй отуга тахсан олорон эрэн киһитэ үлэлиирин-хамсыырын ыраахтан таптыы, астына одуулуура. Биирдэ эмэтэ мунньулла илик от баар буоллаҕына сынньана-сынньана от муспута буолар Оччоҕо Сахаар тиийэн кыраабылын былдьаан ылан баран кууһан баран иэдэһиттэн моонньуттан сыллаталаан ылара бар дьиэҕэр тахсан сыт сөрүүкээ. Оттон киһи көрө сылдьан ахтар киһитээн булбат дуо дии-дии онуоха Нарыйа Сахаарын кулгааҕын эминньэҕин илгиэлиирэ. Оонньоһуу. Эдэр эрдэххэ ким оонньоспотоҕо баарай, олох ол быыкаа солуута суох түгэнэ киһи сүрэҕэр-быарыгар иҥэр да буолар эбит. Нарыйатынаан аһарбыт ол бастакы күөхтэрин кумаардаах түптэлээх киэһэлэрин, тигээччилээх куйаастарын сир астаах охсуллубут оттургул сыттаах үтүө быйаҥнаах сайыннарын сарсыарда киэһэ үрдүк кыыһар былыттаах оонньуур сарыалларын, нуһараҥ хараан киэһэлэрин бүөм бүччүм сылаас ардахтаах түүннэрин барытын-барытын биири да ордорбокко көтүппэккэ Сахаар бахара кырдьыар диэри харыстаан бүөбэйдээн санаа иитиэҕэ өй биһирэм кистэлэҥэ гынан илдьэ сылдьар. Сороҕор Нарыйа этэ дэлби умайан туой суорҕанын аһан кэбиһэр буолара. Сахаар ону наар ону саба сатыырын, онтон сылтаан ботур-ботур мөккүһэн баралларын өйдүүр. Ол быыһыгар туохтан гынар эбитэ буолла Нарыйа кыра оҕо курдук хатаастаны былыта кууһан ылара. Кылгас-кылгастык тыынан сылаас-сылаастык ботугуруура. Сахаар эн оҕобут ким буолуон баҕараҕыный уол дуу, кыыс дуу? Мин уол буолуон баҕарабын уонна үүт-үкчээн курдук буолуоҕун наһаа нээ баҕарабын, көрөөр даҕаны уол буолуоҕа. Кини куруук итинник этэн Сахаары итэҕэтэн эрэннэрэн кэбиспитэ. Эбэтэр сороҕор этэрэ, Сахаар эн биһиги уһуннук да уһуннук олоруохпут сөп дуо? Элбэх да элбэх оҕолоох буолуохпут ээх диэ. Уһуннук олоруохпут диэхтиирэ туой ким эрэ онтон саарыырыгар дуу, ону итэҕэйбэтигэр дуу дылы. Онтон түүннэр хараҥаран баартар. Ол сайын маҥнайгы хараҥа түүннэр. Ийэтэ эмээхсин эрдэттэн илдьигэ холдьуга баранан бэрт ыраах сайылыктан Нарыйа ыалдьыан хас да хонук иннинэ оҕо көтөҕөөччү биир эмээхсиннэрэ кэлбитэ барыта табыллыах тэҥҥэ буолуох курдуга Сахаар билбэтинэн кистии саба ол-бу тэринии сүпсүлгэн син эрдэттэн барар быһыылааҕа. Биир сарсыарда Нарыйа ыалдьа быһыытыйан турбута хаана-сиинэ кэйбит уйуһуйбут көрүҥнээх да Сахаартан кистиир этэ. Күнүс Сахаар омурҕаннык тахсыбыта ийэтэ кинини олбуор ааныгар көстүбүтэ «Һыллыай, оҕобут дьэ ыарыйда, эн түргэнник бэйэҥ аһыы охсоҥҥун үлэҕэр киирэн хаал». Хаҥас диэки быыс тардыллыбыт ол иһигэр ыллараа сиргэ Нарыйа саҥата сэниэтэ суоҕунан туттуна сатыы-сатыы ынчыктыыр, энэлийэр этэ. Киэһэ эрдэ соҕус үлэтиттэн тахсыбыта икки эмээхсин суксудьуһуу, кэлии-барыы бөҕө кини диэки хайыһар соло суох. Быыс кэннигэр Нарыйа эрэйдээх үөһээ саҥата үөһэ Үөһээ саҥата үөһээ, аллараа саҥата аллараа ый-хай, иэйии-туойуу туттунар, тардынар диэн суох буолбут. Тулуйумтуо, кыатанымтыа бэйэтэ бу хайа үлүгэр кэрээниттэн таҕыстаай диэн тута Сахаар сүрэҕэ өрө мөхсө түспүтэ. Быыһы өҥөс гынаары гыммытын эмээхситтэр саба хаһыытаан кэбиспиттэрэ. Чэ, тоойуом, эн итиннэ үгэхтэн үөрэтэ баһынан ис уонна ампаарга тахсан утуй. Үчүгэй буоллаххыт буоллахпытына уһугуннарыахпыт диэн ботугураан ийэтэ Сахаары үгэх диэки үтүрүйбүтэ. Эр киһи баары баара туҥуй дьахтарга куһаҕан буолар баҕайы. Ампаарга да тахсан киһи утуйар диэн кэлиэ дуо? Нарыйа муҥнаах туох баар ынчыга бытайаҕа халахайа бу баардыы иһиллэрэ мэктиэтигэр Сахаар кини тыын былдьаһарын түрдэстэрин сүрэҕин тэбиитин кытаргы кытары истэргэ дылыта. Тоҥ былыттарынан бүтэйдии бүрүллүбүт халлаан начаас хараҥаран барбыта, ыаммаккалар тиэргэҥҥэ ынахтара маҕарыһаллара хайдах эрэ айманар, суланар, кэлэнэр курдук буолан иһиллэрэ. Сахаар сүрэҕэ дэлби мөхсүбүтэ, ыксаан таһырдьа тахсан хаамыталаан көрбүтэ хайа мэлдьи өрө хаамыай киирэн эмиэ сыппыта буолбута. Нарыйа саҥата намыраабатаҕа, ынахтары имдим бартара түүн букатыннаахтык хараҥарбыта Нарыйа саҥата мааҕыттан туой тохтоон кэлэ-кэлэ бэргиирэ тохтоотоҕуна Сахаар чэпчии түһэрэ санаатыгар оҕо ытыахтааҕын эбэтэр ийэтин чэпчэки атаҕын тыаһын кэтэһэрэ дьэ бүттэ ини дии саныыр онто эмиэ тыын былдьаан үөһэ аллара бэтиэхтээн айаккалаан дьойокколоон сордонон муҥнанан киирэн барар оччоҕо Сахаар сүрэҕэ батарбата туран олоро биэрэрэ хайдах гынан тугунан көмөлөһөн булбакка күүс-кыах тиийбэтиттэн абара суҥхара уһууталыыра бара сатаан баттаҕын үргэммэхтиирэ онтон туох туһата кэлиэй эмиэ сытынан кэбиһэрэ түүн ырааппыта Нарыйа саҥата намыраабатаҕа туох баҕайыны бу бачча тухары быыһаммата диэн инчэҕэй эттээччи тулуйуо да суох үлүгэрэ буолуо буолла буолбаат ыксаан Сахаар утуйбута буола сатыы сыҥаланара хараҕын быһа симэрэ суорҕанын бүрүнэрэ суох туох даҕаны абыраабат этэ Онтон аны ампаар кэннигэр сыппыт улахан ыттара улуйан, онолуйан киирэн барбыта. Бу күтүр өстөөх саҥата кимиэлин диригин эҥсэн түһэн киһи куйаҕата күүрүөх этэ тардыах сахаарысынаан туран урут бэккэлээтэҕинэ көннөрү дьарыйар эрэ бэйэтэ бу сырыыга хараҥа ытыҥ сыыһа халты тэбиэлээн хаалбыта. Оо барыаран түһэн ыар дьиппиэн да түүн үүммүт оччотооҕута Оччотооҕуга күтүр өстөөх уһунун киэҥин эриэхсит бу бүппэтэҕин барамматаҕын ыаһыран ыгыстан түһэн киһи тыына-быара хаайтарыах айылаах буолан ол сылдьан Сахаар биирдэ өйдөөн кэлбит арай бары-барыта иһийэн ньим баран хаалбыт этэ соһуччу ынырык чуумпуруу Сахаар сүрэҕэ бүллүгүр гына дьиэҕэ ыстаммыта. Дьиэ иһэ им-дьим хайда эрэ укусака этэн арыйа саҥата иһиллибэт икки эмээхсин тугу эрэ быыс кэннигэр буркунаһалла. Будьуктаһаллар, ыгылыйбыт быһыынан ботугураһаллар, быыс бүтэй таалбыт кудугу арай ыһыырынньык уота өлбөөрө кылайар оһоххо хоруоран хаалан баран аатын эрэ кыламныыр хардаҕастар төрдүлэригэр улахан чугуҥҥа уолан хаалбыт уу ким эрэ суохтаабыт туоргууйду кычыгырыы тыаһыыр тугуй бу аата Онтон соҕотохто өбөтөн кэхтэн ыла-ыла кыра киһи ытаан бэбээрбитэ бу үөрүүнү эмээхситтэр тоҕо эрэ онно бэрт кыһаллыбаттар үтүлүктэрэ ааспат хайдах-хайдаҕый бу барыта туох буолла диэн сахаар сүрэҕэр ыттаран хаһыытаабытынан быыс кэннигэр ыстанан эрэрэ баара да онтон ыла хайдах буолбутун өйдөөбөт. Өйдүүр сүрэҕэ билбитэ арай биири иэдээн буолбутун хаарыаннаах доҕоччугун көрбүтүнэн билбитинэн сылдьан бэлиппитин мүччү туппутун. Сахаар уол түүннээх күн оронтон турбакка ытаабыта. Ийэтэ оҕо көтөҕөөччү эмээхсин ааттыы уоскуту өй уга сатаабыттарын истибэтэҕэ. Киниэттэн көс быһаҕастаах сиргэ олорор ыаллар киһи үлэҕэ-хамнаска көмөлөсүһэ аралдьыта кэргэнинээн кэлбиттэрэ. Олор да тылларын истибэтэҕэ. Сахаар ол курдук Нарыйа барахсан тымныы ампаарга булуус сумуһаҕын хаппаҕын үрдүгэр эргиччи муус кыйы ортотугар көрүллүбэккэ-харайыллыбакка кэргэнэ туох диэн быһаарарын күүтэн туох таах түүннээх күн сытаахтаабыта. Сайыҥҥы киһи буорту буолара дөбөҥ онон ыксаан Сахаар уол арааһа ыалдьыбыт төбөтүгэр оҕустарбыт диэн дьон сүбэлэһэн баран ойуун ыҥыран көрөргө быһаарбыттара. Сарсыарда Сахаар туран саҥата суох дэлби аһаабыта, хойгуо күрдьэ бэлэмнэммитэ, туос тымтайга үөрэ куттубута уонна бараары туран ийэтигэр эппитэ: «Ийээ, мин бу аппанан аллараа киирэн буорун бэлэмниэҕим, кими да онно чугаһатыма. Тыый тукаам, оттон аҕаҥ таһыгар кистээбэппит дуо?» Ийэтэ куттанан салҕалыы түһээхтээбитэ. Суох диэтим уонна бу дьоннор дьонноргун тарҕат ким да көмөлөспөтүн, соҕотоҕум бэйэм эрэ. Түүннээх күн дьиэтигэр тахсыбакка үлэлээбитэ Сахаар дьон уол тугу гынарын көрөн итэҕэйээри саһан тиийэн ыраахтан чуҥнаан төннөллөрө уоллар икки хайа икки ардынааҕы мас аппа куулалыы сирэйигэр сыҥ ойуур иһигэр ынах ханнын саҕа көһөҥө-көһөҥө буордар лөглөрүтэлээн таһааран быраҕаттаабыт буолар ону көрө-көрө сөҕө бэккиһии уонна тоҕо эрэ айыргыы санаабыттара Сахаар уол маннык киһиттэн таһынан үлэһитэ урут иһиллибэт биллибэт буолара баатыгарын туора көстүбэт бииһэ имнэннэҕэ дуу дэһэллэрэ бастаахтарга баайдарга мааныларга эрэ талан сылдьыбат мара соҕус ойуун барытын көрөн билэн баран уолу тыыппакка аймаабакка сүбэлээбитэ аһыыта-абата мүлүрүйүүтэ киһитийиэҕэ диэн быһааран эппитэ эмээхсин онтон уоскуйаахтаабыта дьон бары тарҕаспыттара Биэс хонук устата бэлэмнээбитэ Сахаар соҕотоҕун кэргэнин уҥуоҕун ис мас диэн оҥорботоҕо уонна биир хааҥнаах сарсыарда ийэтэ утуйа сыттаҕына таҥаска суулаан көтөҕөн илдьэн бэйэтэ соҕотоҕун кистээн кэбиспитэ. Ийэтэ ону көрбөккө да хаалбыта аҕыйах хонон баран көлүнэр оҕуһунан мас таһан нарыйа эрэйдээх уҥуоҕун үрдүгэр түннүктээн, ааннаан, үүтээн курдук ампаар охсон таһаарбыта бүттэҕэ ол уордаах сүүрүктээх хотун өрүс эбэ хотун оргуйар үөһүттэн быыһаммыт ыраах ханнык эрэ биллибэт аҕа ууһун баай мааны ыалын чопчу курдук соҕотоҕун кыыс оҕолорун олоҕун дьылҕата манна кыыс хайа эҥээрэ аата-суола суох биллибэт хайалар ыпсыыларыгар мас аппа иэдэһигэр кэлэн бүтэр түмүктэнэр аналлаах эбит буоллаҕа Саҥа хороччу улааппыт чыпчаххай курдук ол кыыс оҕоттон кыыс оҕо төрөөн хаалбыта. Ону эбэтэ бүөбэйдээн улаатыннаран киһи хара оҥорбута. Сахаар кэргэнэ өлбүтүттэн олус хомойон дуу эбэтэр уол оҕо буолуохтаах диэн ааһа эрэнэн кэбиспитэ табыллыбакка, онтон эбитэ дуу бу кыыһыгар оччо ылларбатаҕа. Кыыһа саҥа улаатан иһэн саҥа олох сүүрүгэр тартаран активистка буолан хайаан буолан хайаан нэһилиэккэ онтон оройуоҥҥа киирэн улам тэлэһийэн тэйэн туспа олохтоох дьаһахтаах аҕатыгар оччо кыһаллыбат туспа киһи буолан хаалбыта. Ол лаппа сааһыран баран биир кыыс оҕоломмута. Онто олох обургу эрии олох обургу эрииригэр мускууругар түбэһэн букатын кыра сааһыгар эһэтин биэс уончатын ааспыт аны оҕонньор аатырбыт соҕотох Сахаар көрүүтүгэр харайыытыгар түбэспитэ. Аата атын этэ муокас баҕайы ону Сахаар Нарыйа диэн эбэтин аатыгар кубулуттарбыта. Эбэтин курдук кыыс, мааны кыыс, тарака кыыс ол Нарыйа бу сырыттаҕа. Сахаар аҕата оҕонньор эрэйдээх кэриэс-хомуруос тылларыгар оҕом ыал дьон төрдө буоларын аллаах эбит буоллаҕыҥ диэхтээбитэ кыайан туолбатаҕа. Сахаар уол аатыра сылдьыаҕыттан оҕонньор буолуор диэри чороҥ соҕотоҕун эрэ билэрэ. Нарыйатын кэнниттэн кистээн кэргэннэр туһунан санаатыгар да оҕустаран көрбөт этэ. Ол туһунан биир эмэ билэр киһитэ аҕыннаҕына бэл иһигэр өһүргэнэ саныыра. Ама кини Нарыйатыгар тэҥнээх кинини солбуйуох Сахаар санаатын табыах сылаанньытыах ким көстүөҕэй? Аҕата оҕонньор алгыһа кыайан туолбата. Элбэх оҕолоох уруулаах бырбааччы ыал буолан кыайан олорбото. Оннук анала суох киһи эбит буоллаҕа. Арай сиэнэ кыысчаан, сиэнэ Нарыйа, Сахаар оҕонньор соҕотох эрэлэ кини эрэ сылдьаахтыыр. Тоҕо эрэ ситим быстыбакка кыыһыттан кыыс хаалбыт. Баҕар ыал, дьон, оҕо-уруу төрүт буолуох кини анана сылдьара буолуо. Нарыйа оннугар Нарыйа. Сахаар бастаан кыыһа дьиэ-уот тэриммэккэ тэлэһийэн барбытыттан хомойо санаабыта, ону ол оннук буолуохтааҕын курдук ылыммыта бүттэҕэ, биһи хаан итинэн бүттэхпит дии санаабыт. Онтон баара сааһыран баран киниэхэ бу Нарыйаны сүһүөх хааллан тэскилээтэҕэ үһү. Бэйэтэ туох буолуой Сахаарга Нарыйа оннугар Нарыйа баар да киниэхэ ол сөп. Сааһыран кырдьан уйаҕас ууллаҕас кэмигэр түбэһэн буолуо дуу оҕонньор сиэнэ Нарыйаҕа олус ылларбыта. Күнэ киниттэн тахсара ары тардыа санаа балыырыгар урукку бэйэтин Нарыйа Нарыйата бу иккистээн төрөөн киниэхэ кэлбитин курдук кырдьыктана санаталаан ылара. Санаа-оноо оо киһини туохха тириэрпэтэҕэ баарай. Нарыйатыттан хомойбут хараастар санаата аһыыта бата уһун олоҕун тухары сахаарга ааһа һыаҕынааҕар симэлийиэҕинээҕэр кырыйдаҕын аайы эгэ көймөстөн эгэ кэҥээн дириҥээн иһэр саас элбээтэҕин санаа салыйар дииллэрэ сыыһа эбит бадаҕа букатын да оннук буолбатах быһыылаах Сахаар оҕонньор билигин даҕаны алыс харааһыннаҕына дууһата моору буоллаҕына санаата оноото тууйуллан соҕотох соҕотохсуйан тулаайахсыйан кэллэҕинэ дьыл баһыгар атаҕар хайаан да тыынын таһаара чэпчии сэргэхсийэ кэргэнин уҥуоҕар тиийээччи «Подъем! Подъем!» таһырдьа онтон-мантан хаһыылар дуорайдалаабыттарыгар Сахаар оҕонньор уһуктан кэлбитэ. Уһуктубута дуу эбэтэр бэйэтэ ханна сытан өйдөөн кэлбитэ дуу биллибэт. Тааттан аан аһыллыытыгар трактордар уоттара тыкпытыгар кыһыаллаан көрдөҕүнэ биир бэрт бөдөҥ-садаҥ киһи мас көтөҕөн киллэрэн оһох иннигэр лүһүгүрэччи сүөкээбитэ бүппүт муннунан тыастаахтык тыынан сыыгыныы-сыыгыныы сиэбиттэн испиискэ хачыгыратан таһааран аан таһыгар истиэнэҕэ ыйанан турар кыраһыын лаампатын санатар улахан фонары уматан күндээрдибитэ. «Ну как спалось, деда?» оҕонньор саҥата суох туран сири-халлааны бүтүннүү дьигиһитэн аатын эрэ үлэлээн сиксиһэ турар трактордар быыстарынан табаларын көрдүү аа-дьуо хааман лэппэйдьийбитэ. Дьэ Эрдэһит кыайардар эбит, трактордар уоттарыттан хараҥаҕа тахсан баран үөрүйэҕэ суох хараҕынан халлаанын одуулаан олоотообута, тыҥ хатыыта саҥа саҕаланан эрэр бадахтааҕа. Сахаар оҕонньор тымныы салгыны хайа көтүтэн, үгэһинэн бэйэтин санаатыгар сүр тыастаахтык ытырта. Сүүрбэһис Киһи эрэ буоллар хотун өрүс сүнньүгэр тымныы күүһэ букатыннаахтык өһүллүбүтэ аны ким даҕаны тымныы алдьархайа суоһуоҕа диэн сэрэммэт, куттаммат буолбута. Өтөрүнэн-наарынан бу дойдуга буолбатах өһүөннээх кыһын таһыттан көрдөххө өлүүнү алдьархайы оҥорбута суохха дылы гынан баран, ис-иһигэр киирдэххэ алдьатыыта, тэбиитэ улахан буолан тахсыбыта. Төһө даҕаны ГЭС тутуутун управлениета партийнай тэрилтэ тымныы таһар таһаартаабыт содулларын суох гынар туһуттан бииртэн биир охсуулаах дьаһаллары ылаттаабыттарын иннигэр эрдэ оҥоһуллубут үлэ графигын бастакы квартал иһигэр син биир кыайан ситиспэт буолбуттара. Тымныы кутталын айдаанын оннугар аны тутааччылара сааскы халаан уутун суоһа суодала ыган киирэн барбыта. Ааспытын кэннэ эттэххэ тымныы куттала диэн улахан буолуо дуо, кырдьык кутталлаах да эбит буоллаҕына, онтуката халаан уутун кутталыттан суоһуттан төрүттэнэн тахсыбыт суол буолуохтаах. Тымныы Үлэни-хамнаһы атахтыыр тохтотор эрэ эбит буоллаҕына, халаан уута табылыннаҕына ыытыллыбыт үлэни түөрэтин биирдэ тоҕо сотон кэбиһиэн сөптөөҕө. Тутааччыларга улахан көмө партия оройуоннааҕы комитетын туруорсуутунан Дьокуускайтан оҥоһуллубута. Ол транспорт. Транспорга кыһалҕатыйыттан ГЭС тутуута тахсыбыта. Ол түмүгэр бары сүрүн үлэлэргэ сууккаҕа үс смена устата үлэлээһин олохтоммута. Бетоннай завод дьиэ толору кыаҕынан үлэлээн барбыта. Потерно бетоннааһыныгар Быһыкка таас суглинок буор куруутугар перемычка оҥоһуллуутугар үлэ түүнүн-күнүн тохтоло суох эргиччи ыытыллар буолбута. Үлэһит күүс үгүс өттө наар котловаҥҥа быраҕыллыбыта, кумах таас, бетон, суглинок тиийэр тиэйэр суолларынан массыыналар харыыта суох кымырдаҕас курдук субуһар буолбуттара. Быһыкка перемычкаҕа кэлэн сүөкүүр сирдэригэр ойоҕос ойоҕосторунан хабырыйсыах курдук симсэллэрэ. Гээс тутуутугар урукку өттүгэр хаһан да мунньустубатах элбэх массыына мунньустубута. Кыһыҥҥы кэмҥэ бары үлэ Маннык күүскэ ыытылла ыытыллыытын арачча котельнай алдьаныыта атахтыы сыспыта, ону хата көһө сылдьар саҥа котельнайы ыллара аналлаах трактордар биригээдэтин эрдэттэн ыыппыт буоланнар олор сөптөөхтүк кудуччу айаннааннар тоҕоостоох кэмигэр түбэһэ кэлэн биэрэн абыраабыттара. 17 трактор суксуруһуннара холбонон соһон дьүккүтэн аҕалбыт аарыма котельнайдара сарсыарда эрдэ Бөһүөлэк тура илигинэ кэлбитэ колоннаны ким да көрсүбэтэҕэ, уруй-айхал, хайҕал-махтал баһыыба тыллар этиллибэтэхтэрэ, барыта буолуохтаах буолбутун курдук ааспыта. Ыар сорудаҕы толорбут, ыран, быстан кэлбит уолаттар сонно тута кабиналарга охтуталаабыттара да тааһы бырахпыт курдук ньимси утуйан хаалбыттара. Оттон Сахаар оҕонньор үрэх мууһугар дьара сирин бэйэтэ бэлэмнээбитин көрдөрөр курдук ыйан биэрэн баран быһа аалыҥнаан мэскэйдэнэн дьонун таһыттан арахпатаҕа кини илдьэ иһэр таһаҕастарын дьуойа үрэҕин кылгас гынан баран туруору сыырын. Туруоһунан чиккэччи тардан салгыҥҥа ыйаан туран биирдии илии курдугунан ааҕан оргууй-оргууй бигээн сэрэнэн-сэрэнэн уһун күн тухары аһаабакка сынньаммакка дьолуһан таҥнары түһэрбиттэрин көрөн сөрү диэн сөхпүтэ, бэри диэн бэккиһээбитэ. Онтон трактордар уҥуор туораан баран кытыл үрдүттэн уһун троска холбонон биир тэҥ түһүүнэн таһаҕастарын соһон дьүккүйбүттэрэ. Муус тостон барчаламмыта өрө бычыахтаан уу Муус үрдүгэр дьалкылдьыйа охсуллубут ол курдук кыһыҥҥы мууһу үнтү күөрэлээбитинэн нөҥүө кытылга ньылбы соһон таһаарбыттара. Кытыл үрдүгэр таһаараллары кытары таһаҕастарын аҥар битилигэ чаһы быатын төлө тардыбыт курдук быһа баран өһүллэн түһэн хаалбыта. Дьон онтон үөрбүт курдук ыһыытаһа-хаһыытаһа аймана ньамалаһа хаалбыта хаалбыттара. Оҕонньор хонугун баттаһа бөһүөлэк диэки сиэллэрэн тамата турбута. Котельнай билигин оннун булан толору кыаҕынан үлэлии турар. Никита Калинович Батурин төһө даҕаны кинини үлэтиттэн ууратар туһунан үөһэ кэпсэтии бара сылдьарын иһиттэр биллэр сааскы үлэлэри табан тэрийиигэ кытаанахтык ылсыспыта кини кыргыһыы хонуутун син биир кыайтарабын диэн эрдэтинэ хаалларын кэбиспит кэбиспэт охсуһууттан туоратыахтарыгар диэри харса турар дьоннор ахсааннарыгар киирсэрэ. Кинини онуоха эдэр эрдэҕиттэн үөрэммит партийнай бэрээдэгэ киһи быһыытынан өйдөөх хаанын туппут суобаһа майгыта күһэйэллэрэ. Министерствоҕа ыыппыт телеграмматыгар эппиэт кэлэрин кини дьиҥинэн күүппэт даҕаны этэ. Кини эппитин хоту быһаара охсоллоро биллибэт, көннөрү Хадаринныын сыһыаннарын туһунан иһитиннэрдэҕэ биллэрдэҕэ эрэ. Ол да сөп. Оттон главка начальнигар ыыппыт суругар эппиэт кэлэрэ киниэхэ наада этэ. Киһи быһыытынан ис санаатын аһан аһаҕастык суруйбут суругар эмиэ оннук аһаҕас туруорут туруорутунан хоруй кэлиэхтээҕин кини күүтэрэ. Оччоҕо туга-ханныга биллибэт икки саарыкка ардынан тээтэҥ олох иккиттэн биирдэһэ чуолкайданыы быһаарыллыа этэ. Хайата да буолтун иһин оннуга ордук. Уһуннук күүттэрэн баран суругар эппиэт кэлбитэ баара-суоҕа үс тыллаах эппиэт. Санаата-оноото суох үлэлээ. Бу кэмчи тыллаах эрээри элбэҕи этэр ис хоһоонноох сурук Батурин санаатын көтөхпүтэ. Ол гынан баран кини онуоха тирэҕирэ-тирэҕирэ харса суох түһүммүтэ буолуо дии санааһын алҕас буолуо этэ. Батурин оннук киһи буолбатах. Кини үлэлээбитин курдук эбиллэн да кэлбэккэ, көҕүрээбэккэ даҕаны туох баарынан иннин диэки дьүккүйбүтүн курдук дьүккүйэн испитэ. Ити эрээри бу сурук кэриэтэ хайдах эрэ үтүө илдьити аҕалбыт бастакы хараҥаччы кэлиитигэр ханыылаах буолбута, ГЭС тутуута финансовай ыарырҕатыыттан сыыйа төлөрүйэр аатыгар барбыта. Бастатан туран бу сурук кэлиэн эрэ аҕай иннинэ били айдааннаах кумах саҥа карьерын тэрийиигэ уонна Суглинок буор чөмөхтөрүн электродунан сылыта-сылыта тиэйиигэ гидропроект институтун ыытан институт ыытан биэрбэккэ муҥа муҥнаабыт саҥа бырайыактарын дьэ оҥорон бүтэрэн ыыппыта. ГЭС дирекцията дьэ сөп буолан үбүлээһин аспыт үбүлээһини аспытынан барбыта. Онтон даҕаспытынан аны гидроузел саҥа компоновкатын оҥоро охсон ыыппыттара. Онно Зуруу дьиэтэ чугуччу илдьиллэн туруоруллуута, ууну аһарар канал эркиннэрэ бетонунан сирэйдэниилэрэ, машиннай зал олоҕо киэҥ гына хаһыллан баран халыҥ бетоннай эркин оҥоһуллуохтааҕа тутааччылар билигин ыыта сылдьар бары үлэлэрэ түөрэлэрэ көрүллүбүт этилэр. Онон тааһы хаһыы бетоннааһын барыта эрэйэ суох төлөнөр кыахха киирбиттэрэ. Онтон били саһан кэлэн үлэлээн баран самолетунан субу аҕай көтөөрү турдахтарына гура тутан хааллартаабыт научнай бөлөҕүн үлэһиттэрэ кыһыҥҥы бетоннааһын үлэтин чинчиилэрин түмүктээн ол түмүгүнэн аһаҕастык этэн билиһиннэрэн сөптөөх сирдэригэр тиэрдитэлиэх буолан дойдуларыгар Москвалаабыттара. Өр буолбатаҕа СССР госплан ныттан кыһыҥҥы бетоннаһан үлэлэрин 70% ыаратан төлүүргэ дьаһал кыыгынаан кэлбитэ. Ити курдук ГЭС дирекцията ол үлэлэри олох чэпчэкитик төлөөрү аллааҕымсыйан научнай чинчийии ыыттарбыта хата төттөрү бэйэтин утары ыаратар гына түмүк тахсан соһуппута. Бу тутааччыларга улахан чэпчэтии этэ. Аны саамай үөрүүлээҕинэн тутааччылар туруорсар туруорсуулара тутуу матырыйаалларын комбинатын тэрийэн көҥүлүнэ көҥүллэниитэ буолбута. Ол бу мас хайытар, минеральнай баата оҥорор, сээкэй мас оҥоһуктары бэлэмниир эҥин курдук кыра-кыра мастерскойдары сыахтары сииргэ, бииргэ холбооттоон ГЭС тутуутуттан арааран туспа үбүлээһин олохторон Госбааҥҥа туспа счет астарбыттара ТМК көрсөр ночоотун ГЭС тутуута ылыммат этэ. Тыһыынча кэриҥэ ахсааннаах быстах бытархай үлэһиттэр хамнастарын фондата ГЭС тутааччыларын фондаларыттан атын көҕүрүтэспэт буолбута бу улахан ситиһии этэ. Аны фондаҕа хаайтаран үлэһиттэргэ кыайан хамнас төлөөбөт буолуу куттала букатыннаахтык туоратыллыбыта. ГЭС тутуутун финансовай-экономическай туругар итинник сэргэхсийиилэр кииртэлээбиттэрин тас өртүнэн тутуу управлениета өссө да үгүс. Туруорсар боппуруостардаах этэ. Олортон ордук уруттатан быйыл ылыныллыбыт көннөрү коэффициенын улаатыннарыы специалистар ааҕан көрүүлэринэн аны ити улаатыннарыы 30% эрэ буолбакка 60% буолара сөптөөҕө. Үөһээ тэрилтэлэргэ ону өссө төгүл дагаастыахха, итэҕэтиэххэ наада этэ. Биир суол ночоот Осетрово португар кыһын кэлэн мунньуллар таһаҕаска саас уу суола аһыллыар диэри онно сыппытын иһин ыстараап төлөөһүнүттэн тахсара. Онтон босхолонуу эмиэ обургу соҕус чэпчэтиини аҕалыан сөптөөҕө. Ити курдук бары туруорсууларын сөптөөхтүк быһаартардаҕына, ГЭС тутуута Батурин түстүүрүн курдук бэрт сыл аҥарынан да буола охсубатар бу үүммүт сыл бүтүүтүгэр баҕас үп-харчы өттүнэн кыпчытарыттан төлөрүйэн барыстаах үлэлээх тэрилтэ ахсааныгар толору киирсэр кыахтаммыта. Хотун гээһин тутуутугар бу саҕаламмыт чэпчээһин хайдах эрэ саас салаллан кэлиитин кытары сибээстээххэ дылыта. Ити барыта биллибэтинэн-көстүбэтинэн дьон үлэһиттэр өйдөрүгэр-санааларыгар ханан мэмэнэн эмиэ охсуллара Батурины ууратар сурахтарын сурахтара иинэн сүтэн симэлийэн барбыта. Ол оннугар тутуу хаамар тэтимин бырайыакка быйыл кыһын киллэриллибит элбэх уларыйыылары, тэрилэриилэри барытын управление сөптөөхтүк улахан эмсэҕэлээһинэ суох туораталаабытын, үп-ас өртүнэн бэйэтин бэйэтэ бэркэ дьаһанан эрэрин туһунан үөһэ үчүгэйдик хайҕаан сөбүлээн ахталлара улам-улам хойуутук иһиллэр буолан барбыта. Кыһыҥҥыттан курдук дьон кэпсэтиитэ наар тохтуу сатарыйа эрэ туһунан буолбакка өрүттүү, көнүү, үчүгэй буолуу туһунан салаллар буолбута. Бастакы сааскы күннэр күн уотунан күлүмүрдээн хаар кыырпаҕынан чаҕылыҥныы оонньоон ыраастары чэбдиктэрэ бэрдэ, күүстээх үлэ кэнниттэн дьон салгыҥҥа тыаҕа ыырга тардыстыылара улааппыта. Кыһын тууйуллубут тыыннарын таһаара киэҥник дэлэгэйдик сынньаммахтаан хаалыахтарын баҕараллара. Кыһыҥҥы ыйдарга сабыллан турбут каток үлэлээн барбыта, хайыһар уларса сир аһыллыбыта, өссө итийэ түстэҕинэ быһайын саҥа тэриллибит туристар базалара үлэтин саҕалыахтааҕа, туһахтааччы, капкааннааччы элбээбитэ, балыксыттар ылааҥы күннэр буолалларын тэйбэккэ кэтэһэллэрэ, сааскы дьарык сааскы түбүк саҕаламмытынан барбыта. Биир оннук күн уоттаах, онон-манан туртаҕар былыттар даах ыраас күн, өрөбүл буолан тутууга кэм киһи-сүөһү барыы-кэлии аҕыйаабыт кэмигэр суруу дьиэтэ эргэ бырайыактаах уларыйыы уларыйан көһөрүллэн тиийэн туруохтаах сиригэр хайа тэллэҕэр улахан иҥнэри лаппараҥ баарыгар геодезистар икки киһи өрөөбөккүлэр үлэлии сылдьаллара. Ыраахтан көрдөххө приборунан наар кыыһа үлэлиирэ, суруксутунан уола сылдьара. Ол быыһыгар эмиэ да сир мээрэйдиир тимир быанан мерная лента хаар үрдүнэн тардан тугу эрэ кичэйэн туран кээмэйдииллэрэ. Дьэ, сүрүн точкабыт диэн бу буолар. Билигин маны төһө сөпкө булбуппутун бэрэбиэркэлиэхтээхпит. Ити үрдүгэр приборгун үчүгэйдик центровкалаан олоҕун буллар. Ону эн бэйэҥ сатыыгын. Дьиҥинэн барытын бэйэҥ билэр буолларгын бүгүн хатылыыбыт. Уол анал тимиринэн саайан тааска үүт дьөлөн баран онно тимир тоһоҕону чиҥэтэн киллэрэ-киллэрэ кыыһыгар лоп-бааччы быһаарардыы өйдөтөн этэр. Зуруу дьиэтин эргэ муннуга икки, ол көстөр ириэппирин икки ардылара бу саҥа булбут точкабытыттан көрдөхпүтүнэ хас градус буолуохтаах чертежпутугар 63 градус 24 мүнүүтэ кыыс кыһамньылаах үөрэнээччи курдук чапкыннарар. Сөп, дьэ билигин ону быһаарар инниттэн тугу гыныахтаах этибитий? Ли Лимб икки алидада прибор чаастарнаат иккини нульга холбуубут уонна бастаан эргэ муннук точкатын кыҥыахтаахпыт онтон хамсаппакка туран лимбаны кытаатыннаран баран алидаданы босхо ыытан аны репери кыҥыахтаахпыт онтон онтукабыт хас градус буолбутун дьэ көрүөхтээхпит алидадаҕын онуоха чиҥэтэҕин дуу суох дуу ээ арба бастаан чиҥэтэн баран биинтэнэн көннөрөн биэрэн баран кыраадыспытын көрөбүт маладьыас чэ эрэ оҥор итинтикэҕин барытын бэйэҥ арай өйдөтөн этэбин окулярга саба тыыныма тымныыга кырыаран хаалааччы кыыс саҥарбакка мэктиэтигэр тыыммакка да эрэ оргууйдук теодолитын эргийэ хаама сылдьан тыаһа ыма суох барытын оҥорор уонна кыраадыһын көрөөт үөрүүтүттэн хаһыытыы түһэр ой оруобуна оруобуна тыкпыт 63 кыраадыс 24 мүнүүтэ уол аадьуо Тиийэн кыраадыһы көрөр, маладьыас, сөкүүндэнэн даҕаны алҕаһаабатаххын. Чуу, хата, илиим дэлби тоҥно кыыс икки ытыһын холбуу тутан үрэ-үрэ дьэрэкээннээх таба тыһа этэрбэһин төбөтүнэн дугуммахтаан үҥкүүлүүр курдук көтүөккэлээн ылбахтыыр. Мэ, мин үтүлүкпүн кэт, уол айаҕа тиэриилээх улахан бараан үтүлүгүн кыыска биэрэр сылаас буолуо. Аат улааппыта, кыыс илиилэрин онно анньыталаан кэбиһэн баран күлэ-күлэ өрө уунар. Үлэ бүттэ, маннык сылдьан тугу үлэлиэххиний бу? Онто да суох үлэлээн манан бүтэбит, сүрүн точканы буллубут да сөп. Мантан антах судургу, муннуктарга 90 кыраадыһы була-була, быанан эрэ тардыы хаалар саамай кылаабынайын эн биһикки бүгүн бу оҥордубут, эн оҥордоҥ дии дьигинэн. Буолумна, кыыс кыбыстан сирэйэ тэтэр гына түһэр. Дьэ эҕэрдэлиибин Нария, аан бастакы сүрэхтэниигинэн производствоҕа туһалааһыҥҥынан уол кыыс илиитин тутан туран аҥар илиитинэн кыыһы санныттан бэйэтигэр ыбылы тарпахтаан ылар. Техникумҥар ама ким өйүгэр оҕустарыаҕай Зуруу дьиэтин бырайыагын сиргэ көһөрүүнү вынос проекта в натуру бастакы курс студентката Нария Чаранова оҥорбута буолуо диэн. Ону киниэхэ да кимиэхэ даҕаны этиэхпит суоҕа сөп дуо? Эн биһиги бэйэбит кистэлэҥмит буолан сааспыт тухары сырыттын. Эн үйэҕэр умнуоҥ суоҕа бу күнү. Кэнэҕэс киэн тутта саныыр, дьоҥҥо кэпсиир буолуоҕун. Хотун гээһигэр Зуру дьиэтин акылаатын миэстэтин аан бастаан геодолитынан мин ыйан биэрбитим диэн хайдахтаах үчүгэй буолуой? Онно ким үөрэппитэй, көмөлөспүтэй диэхпиний? Нарыйа симиттэн долгуйан хараҕыттан уу хаар баан уолу утары көрөн кылаллан турбута. Элэс-былас сырыылаах Борис Богдашкин ити эрээри эн оччолорго киһи миигиннигин өйгөр да оҕустарбат буолан тиийэринигиин тыый аата сүрэ умнубат инибиин көрүөхпүт чэ барыах Нарыйа бүгүн эн биһиги шампанскай иһэр күммүт Борис теодолит дьааһыгын саҕарытан штативтан прибору устан иһэн тохтуу биэрбитэ арба бэйэҥ устан ук бу сырыыга букатын кыраны даҕаны алҕаһаама дук-дах туттума Борис дороччу тэбэ сылдьар кылгас бараан сонун үрдүнэн теодолиты ыгдаччы сүкпүтэ, Нарыйа санныгар штативы хомуйан биллэҕи бырахпыта уонна иккиэн күө-дьаа ону-маны кэпсэтэ-кэпсэтэ суол кытыытынан бөһүөлэк диэки хаамсыбыттара. Нарыйа, эн билигин дьиҥнээх топограф көрүҥнээххин, Борис ачыкытын көннөрө-көннөрө Нарыйаны ойоҕоһуттан кыҥастаһа испитэ. Хайыай оҕолор? Нарыйа эгди буолан киэҥ-киэҥник атыллаталаабыта. Чахчы этэбин, Киһи атын киһи таҥаһын кэттэҕинэ атын баҕайы буола түһээччи. Эн букатын штативы кытары арахсыспат гына айыллан төрөөбүт курдуккун. Алыһын барар эйиэхэ. Кырдьык үһү доо, албыннаан этэрин игин Нарыйа киниэхэ хайдах барарын булан көрүөххэ айылаах сүгэн иһэр штативын хараҕын кырыытынан көрбөхтөөн ылбыта. Тоҕо албынныамый, геодезист буолуу кырдьык эйиэхэ наһаа барыыһы. Техник киһиэхэ саамай кылаабынайа бу прибордарынан сатаан үлэлээһин, ону баһылаатыҥ да эн биир идэни чопчу билэбин диэн кэбиһиэххин сөп. Атын предметтэри билэ сатыыр өссө наадата да суоҕун курдук буолан тахсар. Ол гынан баран бу талбыт идэҕин адьас эндиэтэ суох, чахчы туйгун сыанаҕа билиэх кэриҥнээххин. Бу курдук кыһанан дьарыктанар буоллаххына көрөөр, аны саас геодезиһынан биэскэ лоп туттарыаҕыҥ. Геодезияны биэскэ лоп туттарыаҕын. Эппэтэҕэ диэйэххиний, тыый, бэрт буолуо этэ биэскэ туттарар киһи. Ол эйигиттэн бэйэҕиттэн тутулуктаах. Этэбин ээ, бэйэҥ кыһанар буоллуҥ да, мин көмөлөһөртөн төһөҕө даҕаны аккаастаммаппын. Кинилэр улахан суолтан туораан хайаны дабайар кирилиэс анныгар кэлбиттэрэ. Тыаһа-ууһа суох бэрт ыраас күн этэ гынан баран, ирээһин Ириэһин буолуон өссө да эрдэтэ салгын сус курдук тымныы этэ, кирилиэскэ сытар чиҥ гына тэпсиллибит хаар хатан үлүгэрдик кыычыгырыы тыаһаан барбыта Нарыйа кэнниттэн дабайан иһэн тахсыахтаах хайаларын оройун хантас гына көрө биэрээт Борис саҥа аллайа түспүтэ. Көр эрэ, көр эрэ Нарыйа, Тоҥ былыттары быдан кэтэхтэринэн долгуннура оонньуур үүт маҥан лиэнтэни күөх халлаан урсунан тилэри субуйа тардан реактивнай самолет кыырайа көтөн айаннаан эрэрэ. Уой, үрдүгүөн! Бэйэтэ ол кылбайан көстөрө. Аата кэрэтин хаарыаныы, баҕар мин эмиэ итинник көтө сылдьар буолуом этэ, Борис үөһэ тыынан ылбыта. Ити баҕар убайым буолуо. Убайыҥ тугуй лүөччүк дуо? Нарыйа соһуйан өрүһүспүттүү ыйыта охсубута. Суох, кини космонавт, көтүүгэ бэлэмнэнэр, билигин. Тыый, чахчы дуо? Көппүтэ дуу? Урут суох уочарата тиксэ илик, хаһан эмэ көтүөҕэ, билигин үөрэннинэр, умнубатыннар диэннэр дөрүн-дөрүн итинник байыаннай реактивнайдарга көтүтээччилэр. Сүрдээх убайдаабыккын дии. Баҕар аныгы көтүүлэригэр кини көтүһүөҕэ Богдашкин Леонид Борисович диэн буолуоҕа өйдөөн кэбис. Тугуй Борис, эн лүөччүк буола сыспытыҥ дуо? Суох, баҕарбытым буоллар, баҕар буолуом да этэ. Тоҕо баҕарбатаххыный? Салгыннааҕы сирдээҕи романтиканы ордорон, мин поэт да буолтум Сөп. Эн үнүргэттэн поэппын диигин бэчээттэммитиҥ дуу биирдэ эмэтэ. Ол туох суолталаах буолуой, кылаабынайа кыайан дьиҥнээх поэт буолбуккар дуу буолбатаххар дуу онно сытар. Оттон эн дьиҥнээххин дуу, дьиҥэ суоххун дуу? Ыйыттаххына аата, истэҥҥин бэйэҥ сыаналаан көрөөр. Чээх эрэ, туохта эмит. Э, чаах эрэ туохта эмит. Көрдөһөҕүн да? Көрдөһөбүн. Чахчы, чахчы, чэ оччоҕуна иһит даҕаны, мин тоҕо эрэ бүгүн эйиэхэ сүрдээх суолталааҕы умнуллубаты уонна кэрэни бэлэхтиэхпин баҕарабын. Ол баҕабын эн боруоктуу санаабат инигин бүгүн эн олоххор ураты күн, чэ бэйи хааллын, иһит. Аата сэбирдэхтэр тононнулар диэн. Борис Кирилиэс тутааҕыттан икки илиитинэн тардыстар курдук тутуһан Нарыйаҕа иэдэһинэн буолан туран эҥсэлитэн ааҕан киирэн барбыта. Тирэхтэн тононно сэбирдэх буолуох буоллаҕа диэн кэбис, аһыйыма олору иһэн аһыйыма, аһый дуу, хата мин таптыырбын, мастар сыгынньах турдуннар, чысхаан тыалы кыраама, ама ким буруйдаах буолуоҕай мастартан сэбирдэх тономмутугар. Хайа хайдаҕый? Хайдах эрэ Нарыйа куолаһыгар хомолто биллибитэ. Оттон эн көрдөххүнэ хоһоон дуу, хоһоон буолбатах дуу, Борис эппиэт истэ охсоору ыгылыйан барбыта. Хоһоонунан хоһоон ол гынан баран хайдах эрэ. Хайдаҕый ол? Мин эбитим буоллар сэбирдэхтэри аһыйыам этэ. Во, буолла ити дии. Ким эрэ сэбирдэхтэри аһыйар, ким эрэ аһыйбат. Санааны оонньоттоҕо ол аата хоһоон буоллаҕа ити дии. Борис урукку боччума учуутал курдук тутта сылдьыбыта, мэлис гынан оҕотугар түһэн хаалбыта. Уопсайынан туох эрэ баар киһини аймыыр. Оччоҕуна маны иһит тоҕо диэн аата. Ол кыыс олох тоҕочоос, көрүүтэ элэккэй, күөмэйэ синньигэс, кини букатын да кыракый сылдьар оонньуу тиэхэлэнэ, барыах эрэ хараҥа тыаҕа, үргүтүөх баҕар күөрэгэйи, баар онно суол таһыгар сарайга мин сөбүлүүр ыскаамыйам. Тэбиниэх түргэнник хонууга көрсүөх онно саһарҕаны бэйэм да билбэккэ сөпсөһөбүн уонна тугу эрэ эмиэ сипсийэбин. Ол эрээри санаам оонньуур, олоҕу билэрим оҕото сыттаҕа, онон кинилиин сылдьарым тухары миэхэ эрэй, кыһалҕа. Онтон кыыһым арай мунчаарар хайыыр, көрсүһүүбүт улам дириҥиир, мөккүһэр санаабын кини булкуйан кэбистэ букатын. Тоҕо баарбытый хараҥа тыаҕа, тоҕо үргүппүппүтүй күөрэгэйи, тоҕо баарай сарай иһигэр ол соҕотох ыскаамыйам. Бүттэ дуо? Борис бүтэн баран саҥата суох биир сири тобулуо дуулаан хамсаабакка турбутугар Нарыйа ыйыппыта. Тугуй, өйдөммөт дуо? Өйдөнөр өйдөнөр бөҕө Нарыйа үөһэ тыынан ылбыта. Ол гынан баран хайдах эрэ киһиэхэ курус санааны күөйэн аҕаларга дылы. Оччоҕо аны маны иһит. Барыарбыт бороҥ дьиэ муннугар сыҥырҕаан тыал ытыыра, кураанах чигдигэ суугунаан соломо сир устун көтөрө, таптаһа оонньоммут буолбатах, оннук дьарыгы билбэт муҥнаахтар көннөрү саһаан мас таһыгар билбэккэ да эрэ уураһа турбуппут. Ама киһи хайаан таах арахсыа эбитэй, иччитэх олбуорга иккиэйэх туран тыал ытыыр, сыҥыргыыр кэмигэр саһаан мас соломо таһыгар бу маннык бэрт бүччүм үөл-дьүөлгэ олбуор хаахыныыр тыаһыгар итиэннэ аргыардаах кыһын тыына тоҥмут кытахтан аҥкыйар кэмигэр «Суох истибэппин түксү!» Нарыйа икки кулгааҕын илиитинэн саба туттубута. «Эн туох эрэ үчүгэйдээх ээ, киһи санаатын көтөҕөрдө. Тугуй, знамялаах параадтаан иһэр дьон туһунан да? Ол да туһунан буоллун бачча үчүгэй күҥҥэ. Суох, мин пионердарга анаан суруйбаппын. Мин олох аһыытын, ньулуунун амсайбыт олох туһунан ырыҥалаан, арааһы эргитэ саныыр улахан дьоҥҥо анаан суруйабын. Поэзия диэн ол-бу быһылаан, мас-от туһунан буолбакка, киһи санаатын, киһи иэйиитин күөртээһин буолуохтаах. Мин оннук поэзияны таптыыбын. Борис этиитигэр эппиэт эрэйэрдии Нарыйаны балачча саҥата суох көрөн турбах турбахтаабыта. Нарыйа онуоха эмискэ туох эрэ санааттан өрө булумахтана түспүтэ. Борис илиитин харбаан ылбыта. «Ой, тугу-тугу лахсыйа турабыный мин бу? Эҕэрдэлиибин, Борис, эйигин! Эн кыдьык да дьиҥнээх поэт эбиккин уонна баһыыба хоһооннорун иһин!» Хата инньэ диэ Борис ыраахтан туран эмискэ сыста биэрэн кыыс иэдэһин уураан чоп гыннаран ылаат, салгыы саҥара турбута. «Эйиэхэ баһыыба ылыммыккар, билиммиккэр. Өйдөөбөккө да хаалбыт ити уураһыы Уурааһын суолтата суоҕа да бэрт курдук биллибэккэ ааһан хаалбыта. Чочумча тохтуу түһэн баран кыыс умса көрөн туран оргууй да ботугураабыта. Ити эрээри наһаа дьиибэлэр, киһи кутун аймыыллар, сөбүлээбэппин диэбитэ тиһэҕэр улаханнык. Атын үчүгэй хоһооннордоох инигин. Талбыт хоһоон баар миэхэҕэ санаарҕабыллааҕа өссө ааҕабын да суох түксү кэлин ааҕар мин эмиэ сөбүлүүбүн ардыгар санаарҕабылы билигин күммүт да үчүгэй бэрт Кинилэр кирилиэстэрин салгыы дабайан иһэн утуу-субуу түһэн иһэр үс киһини көрсүтэлээбиттэрэ олортон кэнникилэрэ Сергей Атаров этэ. Кини үлэҕэ кэтэр көстүүмүнэн бэркэ саппаҕырбыт көрүҥнээх кэлэн ааспыта. Нарыйалаах Бориһы кытары дуоспуруннаахтык тоҥхох гынан дорооболоспута «Здравствуйте!» Уруккутун курдук соһуйа сонунургуу эбэтэр күлэ-үөрэ көрсүбэтэҕэ, тыл бырахсан кэпсэппэтэҕэ. Дьиҥинэн Сергей ити санааҕа ноҕоллорон иһэр быһыыта этэ. Санааттан-онооттон күрэнэн аралдьыйаары бэҕэһээ ситэ бүтэрбэтэх буһарыытын ситэрээри үлэтигэр киирэн иһэрэ. Онтон атын тохтоон биир эмэ тылы кэпсэтэн ааһыа эбитэ дуу, суоҕа дуу биллибэт. Ону кини бэйэтэ да билбэтэ. Кини Нарыйаны кытары сирэй көрсөн кэпсэппэтэҕэ быдаарыйда, хайдах эрэ сүрэҕэ санаата кэлбэккэ дылы уонна Нарыйа да туой киниттэн күрэнэ сылдьар курдук. Тиһэх кэпсэтиитин били кыһын Сидор Айхалап биэрбит сорудаҕынан Нарыйа үөрэҕин туһунан ыйыталаһаары, быһаарсаары кэпсэтэ сылдьыбыта Нарыйа улахан күһэллиинэн бэрт тоҥуйдук онно кэпсэтэн турардаах. Күнү даҕаны, уруогу даҕаны оннук үгүстүк көтүтээччим суох, алҕас этэллэр диэбитэ кини өр саҥата суох олорбохтоон баран, оҕоҕо дылы тылбын көрдүүр буоллаххына биэрэбин, аны уруокпун көтүтүөм суоҕа. Күлбүт дьээбэлэммэт күлбэт дьээбэлэммэт этэ, оҕоҕо дылы диэн тыллара өһөстүк иһиллибиттэрэ, оттон уруокпун көтүтүөм суоҕа диэнэ сэнээбит күлүү гынар курдук. Сэргэй онуоха кыһаллыбатаҕа өйдөөбөтөх курдук туттубута. Ол бэйэ-бэйэлэрин урукку өттүгэр билсибэт дьон курдук бэрт сулумах кэпсэтиилэригэр Сергей Борис туһунан сыһыаран ыйытаары гыммытын ону истэ да барбатаҕа. Аны эн Борис туһунан миэхэ куһаҕаннык саҥарбат буол диэбитэ. Хайдах эрэ ис-иһиттэн хабырдык итиэннэ суоһардык. Бүттэҕэ ол. Урукку өттүгэр наар күлэ-үөрэ, оҕолуу сэгэйэ сылдьар нарын-нарыйа кыыс кыыһырар диэни арыт сатыырын уордаах-кылыннаах буолуоҕун Сергей аан бастаан соһуйа муодаргыы көрбүтэ. Онтон ыла санаата Нарыйаттан тэйэн барбыта. Ити гынан баран Сергей онуоха Нарыйаны буруйдаабат этэ, төттөрүтүн бэйэтин сэмэлэнэ саныыра. Кырдьыга даҕаны Нарыйа Бориһы үчүгэйдик саныыр, сөбүлүүр буоллаҕына ол бэйэтин дьыалата. Сергей онуоха орооһор ханнык даҕаны бырааба суох, кыыс киниэхэ кыыһырыан кыыһырар. Билсистэхтэрэ да бүттэҕэ, Сергей аны ону бопсо сатыыр санаата суох. Кинилэр иккин Кинилэр иккини билиһиннэримээри уолу кыыска чугаһатымаары гына сылдьыбыта кини ону мэлдьэспэт уонна бэйэтин туһугар билигин да онно сөпкө холонон көрө сылдьыбытынан ааҕынар. Ол онтугата табыллыбатах буолла да бүттэҕэ. Билигин бэйэ-бэйэлэрин үчүгэйдик санаһаллар ол быраап дьөрү таптастыннар даҕаны аны. Борис буоллаҕына кини Нарыйаны эккирэтэ сатыырын Сергей сөбүлээбэтин билэр этэ. Онон кинини тоҕоостоох сиргэ көрүстэр эрэ күлэр, суустуур, хаадьылыыр буолара. Нарыйа миигин таптыыр, ону эн билбэккин бопсо сатаахтыгын да кыыскын куоттардыҥ. Кэлин кыыс болҕомтотун киниэхэ уурар буолбутун билэн, дьон ортотугар аһаҕастык бииргэ сылдьар буолан баран, ол сууһа хаайыта өссө бэргээбитэ Сергей ону истэ сатаан баран биирдэ Бориска эппитэ: «Эн Нарыйаҕа чахчы үтүөнү саныыр буоллаххына, миигин кыынньыыргын аны тохтот». Борис онуоха хаана сиинэ сырдыы үөрэ түспүтэ. Хор, бу эр киһи тыла диэбитэ, давай по рукам. Ол аата тубустахтара. Борис даҕаны уһун кыһын тухары сыралаһан биэрдэ, били этэригэр дылы көрө түһээт да таптаабытыгар сөп, ону хайыаххыный? Олоххо оннук буолааччы дииллэр дии, онтун сабынаары үөннүрэн олбу диэн Сергей кыйахы кырдьыктанарын ылынарын иһин суустуу тыыр-аханыы гына сылдьыбыт эбит дьэ эмиэ тэбэнэттээх элик диэтэҕиҥ. Сергей Нарыйалаах Бориһы элэс көрсөн ааһаат эмиэ бэйэтин санаатыгар баттаппытынан баарта. Кини соччо оннук этигэр-хааныгар биллэр илистэр гына санаарҕаабатаҕа гынан баран эмискэ чуҥкуйан туойуллан тугу даҕаны гыныан баҕарбат буола түспүтэ. Кыһыл муннукка киирэн хаһыат, сурунаал көрбүтэ буолан көөртө, санаата кэлбэтэҕэ. Киинэҕэ сылдьыан санаабыта билиэт бүппүтэ быданнаабыт буолан тахсыбытах хайыһардыаҕын бачча үчүгэй күн хантан да оннук тэрилтэ тэрилгэ тиксибэтин чахчы бэйэтэ бэртээхэй хайыһардааҕын былырыын уолаттар уларса сылдьан алдьатан тураллар төһө да соторутааҕыта сырыттар баанньыкка баран көрөөр гыммыта ыраас ис таҥаһа суох буолан биэрбитэ таҥас суунуоҕун сүрэҕэлдьээбитэ хата ол оннугар урут оччо ылларбатах баҕата санааны суурайа дьэгдьийэ чэччии чэччилии түһэн ылыах, биир эмэ табаарыһын, доҕорун көрсүөх баҕата быгыахтаан кэлэ турара. Ол иһин ону абааһы көрөн бу үлэтигэр киирэн иһэр. Кини бүгүн соһуччу Настяттан сурук тутта, соһуччу суругу. Киниттэн маннык эрэ суругу тутуом дии санаабат буолара, хата төттөрү бэйэтиттэн дьиксинэ саныыра. Улам сойон онно-манна аралдьыйан тэйэн бараары гынным дуу диэн. Онто ити баар. Настята тэйбит. Тэйбит да буолуо дуо бырахпыт. Суох бырахпыт буолбатах, арахпыт. Аҕыйах тыллаах аһа уйаҕас сурук. Атыны таптаатым, бырастыы гын, сааһыҥ үйэн тухары эн өйгөр-сүрэххэр мин баар буола сылдьыбатаҕым курдук биири санаан кэбис. Буруйдаах бэйэм ону хайабыт да хайыахпыт баарай. Дьахтар киһи уйаҕас ууллумтуо диэн итини этэн эрэр инилэр эн мөссүөҥҥүн түүн күнүс өйбөр оҥорон көрө сатыырбын манна аттыбар баар күннэтэ көрөр киһим миэхэ сыһыана кыһамньыта кини сүрэҕин тэбиитэ илиитин сылааһа. сылааһа баһыйда быһыылаах. Бэйэбин сэмэлэннэрбин даҕаны хайыам баарай, баҕар олохпор хаһан да көммөт алҕаһы оҥорбутум сыыһа суолга үктэммитим буолуо. Ол гынан баран икки суолтан бэйэбэр биир барыстааҕын тала сатааһын мин үгэһим буолбатах. Ону эн бэркэ билэр буолуохтааххын. Бука миигиттэн хомойуоҥ, хоргутуоҥ, миэхэ үйэҥ сааһын тухары өстүйүөҥ, миигиттэн табылыннаҕына кэлэйиэҥ, сиргэниэҥ буолуо. Ону мин хайыамый ааҕыстахха аҥы-аҥы дьон буоллахпыт. Уруккубутун, хойуккубутун ахта санаан бэйэбин эн иннигэр иэстээх курдук сананан бу тиэтэҥнэтэ сылдьыахтааҕар диэн бэйэм туспа хорсун быһаарыныыны ылынан биллэрэн суруйабын. Быралыйар бырастыы. Маны ааҕат Сергей бастаан эмискэ күлэн сатаарыппыта уолаттар соһуйан туох көрүдьүөстээх суругу туттуҥ дэһиспиттэрэ. Дьэ бэрт, таптыыр кыыһым бырахпыт, оо дьэ көрүдьүөс да буолар эбит. Дьэ буолар дии, киһи күлүөх онуоха суохха дылы эбит диэн уолаттар дьиибэргээн киһилэрин сирэйин-хараҕын одууласпыттара. Онтон эмискэ тулата барыта кураанахсыйа түспүтэ. Курус санаа иһигэр киирэн кутуйах буолан хаампытынан барбыта. Сергей саҥата суох кыһыл муннугу былдьаспыта. Билигин эмиэ ол санаатыттан куотан бу үлэлиир сиригэр кэлэн Бэҕэһээ ситэрбэккэ хаалларбыт тобоҕун ситэрэн эрэр. Хата уота күөһэ барыта толору баар эбит. Аны уруккута буолбатах кини сүрүн үлэһиттэр ахсааннарыгар киирсэр. Эдэр ньымса буолан биригээдэтигэр ханна уустук, мэһэй, мэһэйдээх үлэ баар да онно сылдьыһар киһи буолан турар. Бэҕэһээттэн кини бу кирилиэһинэн үөһээ ыттан Патюрина саҥа булуугун арматуратын билигин бетоннана сылдьар эргэ булуук арматуратын кытта холбуу туттаран буһарар. Икки булуугу холбооһун эппиэттээх үлэ. Сергей бары болҕомтотун үлэтигэр ууран аттынааҕы булуугар опалубка нөҥүө бетонщиктар айдааннарыгар, тыастарыгар, уустарыгар кыһаммат санаата-оноото даҕаны кэм көҕүлүүргэ бардаҕа. Бетонщиктар билигин үлэ былдьаһыгар сварщиктар курдук буолбатахтар өрөбүлгэ кытары үлэлииллэр. Бу блогу үнүргүттэн Кылычев аатырар биригээдэтэ бетоннуу сылдьар ньамалаһалларыттан да иһиттэххэ саха оҕолоро быһыылаахта табылыннаҕына бу сылдьааччы Бурдукова звенота буоллаҕына даҕаны көҥүлэ. Ити эрээри Вералаах эбиттэрэ буоллар сварка уота кыламныырын көрөн Сергейи булаары былтаҥнаһыа, өҥөҥнөһүө этилэр. Бетонщиктары Сергей бэйэтэ өҥөйөн көрүөҕүн саныы-саныы саамай үөһэ тахсан туран тиһэх туттарыытын бүтэриэҕин күүтэр оччоҕо биирдэ кимнээх сылдьалларын көрүөҕэ ол онтон көрөрүгэр да кэбэҕэс суруктар суруктар барылара ама албын түөкэй эбиттэрэ буолуо дуо киһини албыннааһын бэйэни бэйэ албыннаныыта хайдах-хайдах баҕайыный оччоҕуна бу сурук эмиэ албын буолан тахсар дуо Оҕо саас кэрэ өйдөбүлэ, эдэр саас истиҥник чугастык санаһыыта бу барыта таптал буолбатах эбит буоллаҕа ити аата. Тапталлара диэн оттон өссө туспа ураты киэҥ, дириҥ иэйии аатырар дуу оччоҕо үгүстэр ону арааран билбэккэ албыҥҥа хаптарар эбит буоллахтара дуо? Холобур, бу Сергей курдук ити эрээри эдэр саас бэйэ-бэйэҕэ үтүө сыһыаннаһыыта хайдах эрэ мээнэ хаалар суол эбитэй. Бука таптал күөдьүйэн сириэдийэн тахсыахтаах өҥ кырыстаах арыскыта диэн Ол сырыттаҕына Настя икки, Сергей икки ол үтүө өҥ кырсы таптал үөскээн тахсарыгар сөптөөх гына ситэ нүөлсүппэтэх, сайыннарбатах буоллахтара. Кинилэр иэдээннэрэ онно сыттаҕа, ону хата Настя урут таайан, билэн ити албын хах сыһыаны бастакынан кини алдьаттаҕа буруйдуохха сөп дуо ити иһин Настяны. Ол да иһин Сергей кинилэри сыһыаннарыгар мэлдьи туох эрэ тиийбэтин сибиэккэлии саныыр курдук буолара сыҥалана сатааһын, оҥорон көрө-көрө таптыыбын диэн санаһыы баарга дылыта бу билигин кэлэн санаан көрдөҕүнэ онно хайалара буруйдаах буолуоҕай Настя барахсан Сергейгэ куһаҕаны оҥоро сатаабатаҕа биллэр туох буруйдаах буолуой оттон Сергей кини даҕаны суох-суох ити эрээри барытыгар буруйдаах арааһа кини быһыылаах кини буруйунан кинилэр сыһыаннара сыстыспакка тэйдэҕэ Кини бэйэтин майгытынан хаҥыннардаҕа Настя уйаҕас, сыстаҕас иэйитин оҕотун, онтон атын Настя тэйиэ суоҕа этэ киниттэн. Ол гынан баран аҕала сатыы-сатыы үчүгэйдик сыһыаннаспыта буола сытыахтааҕар, сатыахтааҕар итиннигэ ордук, буолар буолбута ордук, муода санаа. Ити арааһа Сергей Настяны кыдьык да таптаабатыттан үөскээн таҕыстаҕа дуу эбэтэр Сергей төрүт да тоҥ майгылаах киһи эбитэ дуу тоҕо эрэ бачча сааһыгар диэри кини ити аата таптал иэйиитэ диэни билэн көрө илигэр тахсар ол үчүгэй дуу куһаҕан дуу баччааҥҥа диэри бэйэни бэйэ билбэтэ диэн өлүү ити эрээри биирдэ санаан көрдөххө Настята суох куруус хобдохто буолсу бүөмнээн биэбэйдээн хаһаас оҥосто кэлэр кэһии инники эрэл гына сылдьыбыт санаата аны мэлийдэҕэ симэлийдэҕэ хаарыан бэйэлээх тырымнас чох хара харах сытыы хара бараан. Айыкка үөһэттэн туора ыарахан кэлэн оройго түстэ, Сергей хантас гынан көрбүтэ, опалубка үөһээ бүүрүгэр Маайыс кэлэн биллэҕэ түһэн турар эбит, сайыҥҥылыы чараас былаата төбөтүгэр чороччу эриммит, эриммит, көстөр өттө санна сиэҕэ бүтүннүү бадараан. Ээйии, оҕобут киһи диэки хайыспат даҕаны буолбуттуу, Хайа, Маайыс, эҕэрдэ, бүгүн эһиги эбиккит дуу? Таҕыс эрэ Сергей манна түргэнник, Маайыс сибигинэйэ былаан тиэтэттэ. Сергей тахсыбытыгар бэргэһэтин кулгааҕыттан бэйэтин сирэйигэр сыһыары тардан ылла. Сурук туттуҥ да? Хантан? Сергей соһуйан мэктиэтигэр дьик гынан ылла. Настяттан. Балыыҥкалаама, ону эн хантан билэҕин? Билэн бөҕө буолла, оннооҕор туох диэн суруллубутун, хайа чыыһылаҕа ыытыллыбытын кытары билэбин. Дьэ, туох туһунан суруллубутуй? Кырдьык туттуҥ дуо? Туттум. Санаарҕаама Сергей, итинник буолта ордук Маайыс чэпчэки баҕайытык сапсыйан кэбистэ. Настя туһунан мин оннооҕор буолуоҕу билэбин. Маша, пахай даҕаны, хайдах буолаҥҥын хобу-сиби тиһэ сылдьаҕын бэйэҥ бэйэҕинэн. Сергей, эн миигин куһаҕаннык санаама, Маайыс курус гына түспүтэ. Ити гынан баран эн сөпкө эттиҥ. Мин таспаппын, тиһэбин эрэ. Ону эн кэнники өйдүөҕүҥ. Кыыс куолаһа кэлин этиитигэр титирэстээн ылбыта. Аһаҕас, сырдык харахтарын тулатыгар уу бычыгыраабыта. «Бырастыы гын, Маайыс, мин ити санаабычча» Сергей Державин үтүлүгүн хонноҕун анныгар кыбыта анньан Маайыс илиитин ыга туппута. «Кырдьыгы билиэххин баҕарар буоллаххына этэбин, эн Настя Настяҕын кытары мин подругам бииргэ сытар ээ, эмиэ эмтэнэр, кинилиин биһи күн аайы кэриэтэ суруйсабыт, кинилэр иккиэн эмиэ подругалыыллар. Оо, оннук баар эбит дуу, аны Сергей соһуйан хаалбыта. Били операцияланан сыттаҕына миэхэ телеграмма ыытааччы буоллаҕа. Хата онон санааҕын олус түһэрбэккэ сүбэлиибин Маайыс бэйэтин эҥэригэр тимис гынан иһэн хаттаан күөрэйэн тахсыбыта. Арба киэһэ киинэҕэ барабыт дуо миэхэ ордук билиэт баар. Хата бэрт, үөрүүнү кытары спасибо Маша. Маайыс бу сырыыга түспэккэ Сергей эмиэ бэйэтигэр сыһыары тардыбыта. Лариса туһунан тоҕо сураспаккын көнөн ахан үчүгэй бөҕө буолан сылдьар биһиги тылбытыттан аны букатын туораабат. Тыый, хайдах оннук ситистигит? Таня кэлбит Вильямыгар ийэтин көмөөхтөөбүт үһүлэр. Таня тугу да билбэт буоллаа дии, Лариса дьэ көрдөһүү-ааттаһыы бөҕө этимэҥ, кэпсээмэҥ диэн кырдьык сыыспыт-алҕаһаабыт эбиппин диэн хайыахпытый онуоха-маныаха диэри ньимиликээн буолан сылдьабыт. Киэһэ тоҕустан Эн миэхэ таарыйар, Маайыс тимис гынан хаалбыта. Сергей киэһэ аны кыыһын кытары киинэлиир буола оҕустаҕа. Биир күн иһигэр ол-бу араастаан эргийэн, кини саныыр санааларын үтүктүбүттүү сваркатын уота эмиэ сандаарыҥнаан барбыта. Арыт кылгас-кылгастык, арыт дьиримнии-дьиримнии уһуннук утуу-субу, арыт балаччаах баран тохтоон хаалара. Ол киэһэтигэр Сергейдээх Маайыс киинэҕэ сылдьар кэмнэригэр тутааччылар бөһүөлэктэрин Долгун диэн сахалыы дьикти ааттаах бүччүм кыракый рестораныгар ас үөл көр-нар үҥкүү-битии өрөгөйө буолан эрэрэ муннукка муҥур быыс күлүгэр иккиэйэх киһи олорор остуолугар атын олбу ас-үөл ортотугар улахан аҥара иһиллибит шампанскай бытыылката тиэргэн ортотугар соҕотоҕун хоноллон турар дьэрэкээн ойуулаах бөтүүк курдук буолан хоройон көстөрө музыка тохтообутугар остуол иччилэрэ иччилэри дэлби тиритэн, аҕылаан бэтиэхтээн сүргэлэрэ көтөҕүллэн, хааннара-сииннэрэ кэйэн, сиэттиһэн кэлэн сынньанардыы миэстэ-миэстэлэригэр лах гына олоро түһүтэлээбиттэрэ. Уол кыыс бакаалын шампанскайынан толорбута бэйэтэ быыкайкаан былтайбыт графин түгэҕэр баар ханньаахта ханньаахтан ылан кыра мыкыгыр үрүүмкэтигэр куттубута. Маннык аҕылааһын сылайыы кэнниттэн тута биир тыынынан үрүүмкэҕин түһэрэн кэбиһиэхтээххин оччоҕо уоскуйа түһэҕин. Иккиэн үтүктүспүт курдук кылгастык өрө күөрэс гыннаран ыла-ыла үрүүмкэлэрин кураанахтаан кэбиспиттэрэ. Тыый, олох да амтана суох курдук буолбут диэбитэ кыыһа килбиктик күлэ-күлэ. Во, рестораҥҥа сылдьар киһи диэн дьэ маннык буолуохтаах. Киһи маннык холуочуйары холуочуйаары кэлэр, ким да ону сүөлүргээбэт, туоратык көрбөт. Боря, аах эрэ баһаалыста хоһоонно, бу сырыыга дьээх хараастыылаахта. Бэлэммин доҕоччук, эн тускар туохха барытыгар бэлэммин, чэ иһит, арахсыы ырыата диэн. Барыаҕым мин бу дойдуттан өрүс мууһунан бүрүллүө, бүтүннүү бадараан тиэргэҥҥэр түүнүн аан эрэ кыычыргыа. Ийэбит кэлэн охтоот утуйуо уонна бу буһурук дойдуга ол түүн эн туос биһик аттыгар миигиттэн албынтан ытыаҕыҥ. Дьэ тоҕо эн быһыччы көрөҥҥүн били бэлиэ төҥүргэс таһыгар буспут ытыс отонунан миигин күндүлээбит бэйэккэм буолуоҕай истэҕиэн күпсүйэр тыал тыаһын истэҕиэн кыысчааныҥ түһээн күлэрин баҕар аанньаллар оонньооннор кинилиин кый үөһэ көтөллөр ахтыма Чэлгиэннээх кытылга саас борокуот кэлэрин күүтүмэ, хата иһиэх ыл, арахсар сахха начаас ааспыт тапталбыт туһугар. Эн биһи тус-туспа көтөрдөр биирдэ кытылга тугу күүтэбит, биир кытылга тугу күүтэбит, баҕар. мин эргиллэн охсуллуом, баҕар сурахтыын суох буолуом. Билэҕиэн арыт түүн кэннибэр ким эрэ өһөс атаҕын тыаһа ханна да буолуум ситэн кэлээри куттуур уолугар буоллаҕа арыт өйдүөҕүм буспут отоммун эн тапталгын буһурук дойдуга соччо соччо ыытыам дьикти куукула тиһэх остуоруйалыы санааммын сонно диэн сонно ыытыам дьикти куукула тиһэх остуоруйалыы санааммын кыысчааммыт ол ону биэбэйдии кууһа соҕотох буолбатын хаһан да маамам оҕото дьикти куукула хараҕын симэр арыт ытыыр дии бу иннинэ уонна манна поэт Николай Рубцов хоһоонноруттан тылбаастар диэбит. Уол ааҕан бүппүтэ, остуол им-дьим барбыта, умса көрөн олорбохтоон баран уол кыыһын диэки хайыспыта, кыыһа сыҥааҕын икки ытыһын тилэҕэр өйөөн биир сири одуулаан олороро икки хараҕа толору уу ыгыллан тахсыбыт этэ, хамсаатар эрэ ол уулар аллара тохтуу хайылаахтара. Уой, наһаа үчүгэй, кыыс эмискэ уол харытын харбаан ылбыта, онуоха хараҕын уулара остуолга субурус гына сүүрэн түспүттэрэ. Кини олору ситэри сүөкээн кэбиһээр гыммыттыы түргэн-түргэнник чыпчылыҥнаан ылбыта. Наһаа үчүгэй, ол гынан баран мин туохтан эрэ толлуох чаҕыйыах санаам кэлэр. Баһыыба, баһыыба уол кыыһы хардара окумалыттан туппахтаабыта. Онтон саҥата суох сиэбиттэн испискэ хаатынааҕар да кыра туох эрэ хоруопканы таһааран кыыс иннигэр уурбута. Тугуй бу Нарыйа ити олоххор бүгүҥҥү бэлиэ күҥҥүнэн эҕэрдэлээн туран саас үйэ тухары бэлэх. Нарыйа хоруопкатын аһаат саҥалыы түспүтэ. Тыый, аата үчүгэйэ, олус да үчүгэй. Бу миэхэ, ээ? Кыһыл көмүс сыапачкалаах кыһыл көмүс медальон чаһыны Борис остуол нөҥүө Нарыйа нуоҕайан биэрбит оҕотук моонньугар кэтэрдибитэ. Онтон үҥкүү буолбута бытаан хамсаныылардаах наҕыл үҥкүү, Нарыйа чаҕылыйа үөрбүт чох хара харахтара холкутук атын сир диэки хайыһа сылдьар Борис кубархай сирэйиттэн кыайан арахсыбат этилэр. Кини ыас хара баттаҕа саас-сааһынан санныттан тохтон иэдэһигэр кулгааҕын таһыгар мустара, ону Нарыйа көхсүгэр анньан сатыыра. Баттаҕын чаҕылыҥнаан хара үчүгэй даҕаны Борис оргууйдук Нарыйа баттаҕын көхсүгэр сыҕайан кыыһы иккис санныттан бэйэтигэр сыһыары тардара. Оттон мин эйиэнин сөбүлүүбүн кыһыл көмүс кэриэтэ долгуннарар Нарыйа тэйэ сатыы-сатыы уу уу-хаар баспыт үөрбүт астыммыт харахтарынан Борис баттаҕын одуулаһар сэриниин-сэринэн чэпчэкитик таарыйан өрө охсон ылар. Онтон бүтэн таһырдьа кэккэлэһэ өр хаамсан илии-илиититтэн ылсыһан Ылсыы, куустуһуу, онтон ыйдаҥалаах тыа иһигэр хайыы үйэҕэ хаара суйдаммыт ыскамыайка үрдүгэр олорон соһуччу уураһыы. Уой, өр да күүттүм испэр мин бу түгэни көмүһүөм оҕотоо! Нарыйа сылаастык аҕалыы-аҕалыы Борис кэтит түөһүгэр бэйэтин имигэс дьарамай түөһүн ылан уга улам ыбылы тартаран сыстан биэрэн испитэ. Миигин аан бастаан уурааччым эн буоллун, Боря, Борис.